Kemunto. Naki bono ing'ina? Naki bono gaki ore iga noche emechando kwereterete igoro? Bono ogocha kwebunda ase koga iga aye bieka kemunto gaki bo onye ndiria otatiga onye ndiria oiranse ng'ora, anga bono togogeti, anga tori happy. Emechando nareterete ase emechando kwandeterete osoro. Nakoreterete kemunto ng'aki? Gaki goteba ekeene pi. Osoro nonya omanyete nayogerete nchandegete buna nchandegete iga. Kemunto tiga komblame ase ebinto ntakoreti bono inche nago inche inche nagokorete kwerende nagotebi oganye okanga koganya. Nkanga koganya, nomanyete ase naruete buna obogima bwarenge obuya. Nomanyete nagesibirie esoda, nanywa ekwincha. Kemunto bono Nomanyete bo? gontebia ah. Nomanyete ase nanywomire buna nabwate obogima obuya, nabwate chimedi chigontinyia amaboko na amagoro na obosio ne Igo ne chimioro chisoda nke, otagete. nintware nintwara rikuba abakomirie. Igo ne chimedi otagete gose nobwanchani otagete? Osoro, osoro nomanyete obogima namenyete iga aria, nomanyete chindagera nakarire, nomanyete amasikani naetwe. Igo ne chindagera ntarakona ki okoibundera ase koka iga bono ne chi gose nakwerete iga Osoro amakumba. naye omanyete buna nayong'iranetie ekenyoro eke. Ngakoirania ng'aki okama gocha kominyokera amakumba bwango bwango. Osoro. Gose makumba mba makumba ominyokerete bono iga iga. Ako okagete timanyeti ng'a ng'aki momenyete iga. Osoro. Gose nakwangete konyuma mapema ekagera ngacha igaa. Nonya bono tiga ngokanie osoro na obosooku bogerete ntarairana ase naruete, naende nkaranse buya ng'erengererie, nabo nkoirana iga aria ase narenge In Kirigorisi. fact otakeire oirengererie, oirengererie sana, oirengererie mono ase eng'encho gwantigete okagenda Kirigorisi echi chiago, kwachire ngogochia gogotebia timoka ira ng'ora, otagete korwania Nyasaye aro otagete gokora ki, oyokominyokera makumba, erengereria obori ng'a ng'ai ng'ai ng'icherete gati ngatwara emechando iga abwo ngakoretera chisida. Osoro. Gokoboka ekemambia oke omonto taiyo okenyora omanye nachiire ase nanyuomire. Inche ngogotebia. Tiga ebinto ebi kemunto. Rituko okoimoka iga oboraborie otebe kemonto taiyo, manya nairanire iga aria, neba nembera nanyuomerete neba omosacha oyio tari gocha, Ah. nabo nkwenda amenye oo. Tiga ebinto ebi Bono ngokwana. iga ase eri ase obogima bwang'ikiri, Omanyete kemunto. nitapanda gari ng'irano. Goteba Akima ekeene. iga inche ngogotebia, nkorina egari ng'irane egari. Obogima nabwate egari nkonywa amabere mambia mogaso ngwesibia amabere. Ngwesibie omobere amabere. Tegerera ngotebi, ebinto bionsi pi otagete egento ekenene pi nobwanchani. Ekenene pi nobwanchani, kera naachete iga iga, ngokoebereria osoro ngogotebia osoro, nakwang'iranie togende tomenye amo buna abanchani ba kare. Okamanya gonkorera egosori, kera rituko okonya kong'etia emerondi okonya kong'etia emerondi, osoro. Bono inche nakweberereti ng'a kemunto gaki, kemunto gaki, kemunto gaki, ira ng'ora, kemunto gaki remereria, kemunto gaki remereria, bono ngakwebereria eki gionsi pi Nomanyete okana buna ko. nchandegete mw'amakuma neba gokorora nkonya goseka isiko, akogona buna eturera. Ah, makumba Eh? ochandete. Akogona, okogona akogona gaki nanye gesenyi boru nanye komanya omonto nagone bobe igo, eh? Bono inki rende ogokora nere gose? Yaani okogana efactory yogosia emesie erusie ejuice. Makumba ase akogona, nomanyete mpaka ngoika are obuga buna egesimba oimokie egetanda igoro botuko, ong'imokera Omanyete negetanda. makumba mokoigwana ori nomonto omenyete obogima gete kwansa orasangi ng'a ogane ebi- ebi- ebinto gete bikomobwati. Nomanyete Omanyete makumba makumba iga agoitera amache borere, ngokaga botuko kere nkoro otankaete naki, ngoswim nde, nkoboka ekemambia nanyora ande amache iga iga. Aya, agoitera amache ere enyomba. Eh, borere tari nyomba. Makumba magocha gotwestonta risiko iga akobeka birimburini. Naende ekero emboka anywete amarwa nabo agwechiera echoene nigo agwekorera mobere. Naboka nanyora ande esike. Tokumi, tokumi Tinkumi gento ki'eke naende nayogerete menyete obogima obo. Tiga buna togokora bono, tiga aye tokumi. Nayogerete menyete obogima Omonto obo. gaki rege tegerera rende tokumi tiga ngotebie egento, gose bono buna ore iga iga gochi, gochi bono torang'e naye togocha twarakorora bono tiga tobange. Buna tokomenya estyle gete engiya, otware omogoko nainche ntware omogoko. Nkarenga tokobanga naende tekoba. Oboremereri botakeire boke igo, emepango. Oboremereri mboiyoga inche narosire naende nagoteba okoboka rimo igo oke omonto tari kenyoro manya nairanire kirigorisi. Kirigorisi ere tokoirana pi. Nkoirana buya Bono sana. amagoso ayio onsi ogantiga onye Nesimi okakoria. yoka ngwakera kemuma ntomere efare. Tigana na amang'ana ake kemuma atakeire amanye ng'a ntonywe omaine, oigwete buya. Bono inche tiga ngotebie egento togokora. Bono buna amakumba agocha okona igo naende akorara naende onywa mpaka ocha. Oroche omonto tabwati nonya ninguru mpaka agochiire yacha iga abwo, oyo nkonyara akare kende igo bono mbuya ore tari bo? Aye tiga konyogerera naende naye ong'ereterete emechando, ebinto orengereretie na aye kera chinsa ebinto orengereretie na ebi'obochinga bioka. Nkonya korengereria gento gegoeta amatemo, eh, aye ebi nabio ebinto Bono, orengereretie gose eki bioka. nekemo kiaria. Ekemo kiabera lakini no lakini tiga nibwenerete ng'a ikaranse buya ng'erengerere naki buya buya, ntobwenerete gwanchana. Buya buya ntage otagete omanye ng'a ase amatemo equestion number one nero na question 50 nero. Bono chiquestion chiria chionsi ekere eyemo nere ya muhimu. Na inche ngokoboria eya muhimu omoisia oyio agare korara igo tari bo? Onchandire, narosire. Sawa, inche egento totagete tokore, omanyete buna omenyete iga naende buna otariikeraneti, na inche omanyete oria ere tindi komokuna pi inche tintageti komokuna. Bono inche ntagete tobange, twakora ekwerende, toraumerana oboreri ore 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 roho buna ore roho iga bono iga, na inche nachicha, twanyumerana naende ase twana kogoka, twana kogamba iga ng'ora ng'ora, ogosangi twanyorire esolution, twana koumerana, keria atari gokora nakore na biria binde, yaani twana twana gwanchana tu. Alafu tomanye konya kobanga gosanki ng'a rituko erimo twanyorire esolution ere. Amang'ana ao namakong'u aye, osoro togocha gonkonya. Bono gose togokonyana. Togocha gonkonya Bono pi. intwe inche titari Ase gokonya. yatigaire iga iga, ninche ndigie ekanisa, omopastor ansabere. Bono kore ekemonto inche titari Ase gokonya. yaikeire nomopastor mbwenerete andigie ansabere. Ekeene pi narorire buna naki aria ase nagotigerete akiri eria kwabwate nere obwate mpaka Inche rero. Tiga gontebia igo Tora amang'ana improve. tata aria naye amakoro Tora chiachiche. improve maega ore ore maega sana ore Kemunto. maega sana. Bono inchibuki ndakoe aye nomonto gwachete okeruta iga amwe Yaani amakuba okamo one plus one asore ni isato. Naye ogocha gwansiereria mono lakini ekeene naye Yaya, nogosete yaya. okwenyuami mwa amakumba ne chinguru bono ogonchokeire tari gokora kende ako akobeka gose ne esike borere. Bono Otagete eki kereche kebe eshida yane? Oo, Gose inche nkogotebia? oo, otari shida yago. Ngote gwantetie omochando one noyo ogo, nakororire Bono naki sana. gose rende ngotagete- Nakororire aye, nakororire tontakereti maya. Bono tiga ngotebie buna Tong'ancheti omochando ogo ore aye. oyo one, Aye, bono ntati tong'ancheti. ntati gogoitora esi. Egento inche gioka ndakore nkeri ng'aki, buna okonya goetera omochando oyio, na inche inche nakogotebia pore, twaumerana, twana kogamba amang'ana aito, future yaito, twakora eki toranyare, to- toganyere rende ng'aki rituko erimo nkonyora tore esolution. Aye okare gontumeka bobe. Ngotumeka bobe are kemunto, ogontumeka mpaka ekero bobe. ndemerera tingocha gokora imwe omoisia onde isiko. Ogontumeka bobe. Naende kwansa makumba nkorwa abwo korwa korwa are korwa iga abwo, naende achake eriomana, tinyigweti kwomana pi, ase obogima bwankeire In fact, igaa, in fact aye ekero nteti agokwana, kwomana. omoisia oria abwate Nteti endigitani embe. kwomana, obogima bwankirie, egento gekwaye ngonkonya, koragenda, takonyora achake kwomana. Lakini etana gogoaka taibo? Tanya kong'aka ao lakini steri ndoche, nabo akabangete. Igo abwate endamwamu, abwate obororo obonge Koragenda aye sana. osoro koragenda Gose rende tiga nagosorora. nkoe amawaida make igo Koragenda nchiere. nagosorora. Sawa tiga ng'ende lakini Koragenda. amawaida nkogotebia narari, omonto oria tabwati obororo obonge. Tochi gokora igo osange ogosariria esura bosa, naende aye naye ase ntegemete. Bono aye mo- morare ase riga morare ase riga nainche ginkona gokora ebiara korwa are, twaumerana twagamba Ginkonya iga. goitora embose. Bono gaki gose rende bono bono gose na gose na eki na ense egokoa epunishment yo ogota ogotaremereria kwago. Oboremereri norabwo nko nkonya bore, tori koremereria. Koragenda inche nteti rioma nagenda aye. Sawa, naende gakwogerera aye tomoiraneria. Sawa aye Gwakire. koragenda aye koragenda ng'erengererie mbwenerete nchake amasabo bono. Alafu kemonto egento nkere ntatebe gogotebia ekemo ng'enderanie. Ndigererie ngotebie, ningwanchete bado. Ah, inche aye koragenda. Igo nabo tokona koumerana iga rinde iga, twana kogotebani rende ekeene ng'a intwe ntwanchaine tari? Sawa. Sawa aye omuya, orende omoisia oyio aye, naende nabo okomobekera nonya na omoturo orarere, sawa. Bono igo ng'aki ng'a omokungu oyo ngo igo nkoita ng'erusio, ng'aki ngokora, mokungu oyo nchandire. Ase ase kwarusia ng'ori. Inki otagete goetera makumba? Ah, abo nkwarusio. Nkare ng'achire mwabo nkorera. Tokoera ase ng'a ningoseire, ningoseire, ningoseire muri koigwa. Mogocha konya mpaka ng'esunge igoro ang'eite ng'u. Moche korwa pore ase ase amatanga ane motebe ng'a ng'a makumba nomonto omuya orenge. Omonto omuya motare gokonya ekero are moyo. Oche ng'u, tachiwa. Inki ekebe? Tonkoita ng'erusio. Inki ekebe? Bono ningotebete. Taratigana nengori makumba, inki ekebe? Engori, engori nyetigana aye. Igo ngoseire egesare, inche ngogotebia. Chiriboti narentire mwago chintura chinyinge. Ah! Bono gento kiane ntegotegerera. Amasabo nasabire narosire, nakwanirwe na abagaka naebereirie abagaka ba ba bakwa abang'ina bakwanire omo omo omosubati oria tari koigwa. Mosubati aina gani? Mosubati narusetie epaara, chimege chiacha koria chiite. Mosubati ota otansi otasigeti mogakoe, otasigeti nyomo yaye. Abwate ebirenga bibere, arigereti moina, akarigereria na moino iga. Neba naye noigwe buya, inche nomosacha, mbwate mpaka chinderu, gento keria ntabwate. Nabo okorosa makumba, nabo okorosa, buna nachire iga, kemunto na osoro nabo bare nyomba, kemunto na osoro nabo bare mwane nyomba. Kemunto na osoro nyomba bare? Nachire iga korwa maate. Kemunto na osoro nabo bare nyomba? Nabanyora bare nyomba. Basiegete. Nyomba mwago. Mwane. Aye nki gwakora? Ekero tokogenda to to. Inki nare gokora? Makumba narwanire, makumba natemire, makumba nakwanire, narosire, narosire. Bono nacha naye ngotebi, Kirecha kiarenge eke. orore naki nki nki ogokora, naye bono nagotebi. Omosacha kwerwa ng'a aya tiga nsoe bwane ntumoke. Tiga ntware efamiri yane, tiga ng'ibore abana nkinie, tiga ndeme chibando mogondo ng'onie, ng'ime omonyabiasara, mokungu tarochi noo gento ogokora, tari mabera, mokungu ri Takorora, maisa aya takorora. tatwara iriga. Yaani takorora. Mokungu ori morogi ki oyo kare? Abarogi bararogire gusia. Oyo morogi ki oyo kare? Ng'a oyo omotomete gocha asende? Gaki Yeso. Yeso are pore nakogoserete. Pore nakogoserete, bono naorokigwe amaroro amao. Nakaete ng'a onye Nyasae agokwanera igoro y'omosubati oria, igo ng'akaete ng'a nogotantana natantanete. Eriogo nabeketwe ne ribe. Inche gaki gose nakaete gokonyuoma kemunto, estory eye enyinge nkoerere ekenyoro. Kemunto natete estory eye ere. Gaki Nyasae, bono aye Gesare. Nachaka koribwatia aria mara mange. Inche omanyete mpaka narosete. Bono nonkuomana timbo naomanire narwanire chisegi, omokungu oria twaminyokaniri, nararire enchera mara mange, nengori ekwanyora nere onye nogoitana ngocha goitana arenge. Aya toeta. Nabo bono Nyasae, nkate Nyasae akorenta akoeneitire. Riria bono nacha gokwana naki mwacha goteba, ng'a bono nko nkiarwa neita. Onye omonto nare otakeire goeta ninche makumba. Onye omonto nare otakeire kweng'enta pi arwe ense eye ninche. Naremereire. Pore ng'ina. Gaki naremereire. Pore ng'ina. Bono tiga mborie iga. Nyasaye naro. Gwatang'a nyomba bakare? Inki bare gokora gose nyomba abwo? Inche tinkomanya naye oke omonto ogokwana eriogi riaye noroche buna ritari inse agokwana gochia igoro gochia igoro, naro tinkoba disturb. Tiga barabwo Gaki babere nkore. nyomba. Kwabatiga nyomba? Bono gaki, esare. Inche bono naye ngatwabe chintakana, naki togokora? Intwe tokong'ainia, onyore bachoncho bachoranire babere, batotigire babere chintakana, bachire babere, igo bagesikererete nyomba, intwe nigo tore gesona ng'a embe egotoita. Oroche nonye tari gwacha korwa iga abwo nkong'enta narenge, ki togokora? Abwo bono riswali noo rire, inche timanyeti gose nkoenda noe nka bono narosire. Bono eng'ina, Narosire gaki. ekieni otari, buna omwamererete buya iga omwana omoterere, Narosire. naende obwate amaiso amororo, ng'o orasinye gwancha omwana buna aye? Onye gose otanyara korora kieni kiago, inche nabo ngokerora. Inche Onye nante. kemonto gekonya korora korora buya bwane, nabo korora obuya bwane. Yeah. Aye nomosacha o kemonto na inche nomosacha omokungu bw'osoro. Bono, timanyeti buna ndagotere lakini bono inche nabaire ribaga tiga obere amo. Bono nabwate emeroberi meke, na ng'a mbono narure roche koiyia eyarare, koera arose ritoke eke igo, nakabete rikembe erio nkoirana rire tori ritoke erio ekiagera ngochi koragera inche bieka. Gaki nare gogosorora ase ogwancha kwao, nimanyete ng'a enkoro yao nebunekete, na gochi inche tingabwati enkoro, enkoro yane ya inche ti na gochi nkoro teiyo. Tosoe nyomba, tari ase okorererana, tori ritoke, toba yaani tobae chingaki chinyoro bakore intwe bagokora, kobararore batoiranere, kobararore mbagotoiranera, intwe tokire ase tokirete. Monto ogocha gete keria gocha Aye amagotochega. baba makumba, egento omanyete neke, aa mwago na kemunto. Inche timbwati right ya ogosoa nyomba eywo. Nimanyete. Na inche ning'esigete buna Tari bono mogosoa. tari right. Onye basinyirwe gonsika, tiga ayembe igo. Aye Bono- soa nyomba kari rituko. Bono chinguru chiaito, nchiri kobwata koune nchiri ko kwana ne chiright. Chinguru chiaito chikoendana, nchikegendererete. Bono gaki tiga nakoboria, mami. Omosacha onye bangire, inki bono inche ndakore? Aye nki orakore? Gose twensi twabuire, chinguru chiaito chiakeire. Bono aye naye chinguru chiane, naye oransire na inche ngosire, onye gokia. Bono kogotete koirana seino, seino buna omosacha akogotirie kwaremire chikona omogongo mpaka omogongo oikumbire, igo nki ogochia gokora seino bono? Rigereria buna ore. Tiga ng'ende ntimoke, nkagete ng'a ntakeire ng'erengererie nonya. Sawa, nagotigire ande otimoke, aye tosoe nyomba orite akabwango bwango, kwanza ngokobe nkwambokie seino mbogere seino. Tokora ritoke eri torie risiko iga iga makumba. Eh, bono naye. Abaro ninchara ande Ritoke, keki igo narigie. nkobogoria ritoke korwa nyomba naende mbogorie enyongo gocha, amache eh riragotokera, naende ninche kominyoka gochia nyomba nchie koiyia amache. Toku ntokoragera ang'e na enyongo ya amache, kwaba omong'aini. Pore rende, nimbwati rende, nimanyete ng'a amang'ana amange to toyatageti, engori ekonya naitire tiga nyebeke ensemo igaa, mami, mami tebe eye. Baba, Mami. tari buya gosoa mwa omokungu onde. Naende tari buya gwancha kogoserwa. Chanda. Bono kinto teiyo. Tang'ana nyomba ime, tang'ana. Tang'ana aye. Bono ndache otang'ane nyomba onyore gwoonchokire, monto taiyo aye inchuo. Inchuo buna ore igo. Inchuo ng'ora igo, ekero nkonyara kore kweri kweri. Ning'o? Okay. Ning'o ogokong'onta? Misari. Ng'aki ogokong'onta iga mpaka noboire ng'a nabaibi bantarire makumba. Teba ng'a eng'ina. Ngouta narenge, naki? Motokore? Ee. Yanda. Motero kwa kwabogorire ase kondwari. Yaya ngouta nenge. Oranyore nyomba rere mante. Tindi gokorwani, teba. Bono. Eh. Embuya embuya naende nachire koboria riswali erimo. Ah, omosabichi buna abwate amatoborero roche are. Omosabichi. Amatoborero riaye. Amatoborero ronde rigima eribunegete. Motobori taiyo. Bono ebinto tokobeka gochakera mambia ere. Amatobori aya abunegete. Yes. Amatobori taiyo irondo ime abunegete pi. Embura yanyaiyeri. Gose nabanto Aye nembura oroche buna ense, buna omogaso ore tari nembura oroche. Torigereretie osoro. Aa nembeo. Okay. Tokorengera ng'a osoro nabe embeo ere ere amatobori. Tokorengera bobe. Rirondo eri rigima rire ense, esegi yarwana, rirondo rimosabu chibumi. Mbuya. Amatobori naye aye nabo arabere abanto. Tiga, inki okonya goaka-akera mega mega iga bono? Inki okonya goetera mega mega iga? Osoro, Bora ase eng'encho otari omong'aini. eriabu. Ntari Bora ase eng'encho omong'aini otari omong'aini. Ntari omong'aini gento ki. Tori Togocha korenda, gokora omong'aini. tori korenda mosacha oo. Karatiga. Nkomorenda, nkomorenda. Ee. Obogima bwane nkorenda bosa nobwa osoro. Ah, eh. Kumbe omaete Tiga chinsa nakobori, chinde. tiga nakobori. Chinsa chinde tata kabe straight. Moiso nacha akaboga namasikani amanene sana. Ngagotebia gesare rende omogaka ogo. Omogaka ogo obeire buna ekerombeta gegocheruka gegocheruka gegocheruka. Akaratiga ao makumba, nkomorenda, ogosoka gochia namobwati, namotebia Osoro bono togende. Okorenda echoo namobwati, namotebia Osoro togende. Echoo goika namanyete buna akora echoo. Ee, na Isikari. isiko igaa namanyete buna agokora. Okay, igo nakwamwancheire. Aa, tari namwancheire. Orende omonto enkoro yake egochandeka. Okay, bono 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 naye bono bwata enkoro yago onyesibe bokong'u. Nkoe breaking new, breaking new iga egoteba iga, Osoro na Kemunto barenge rinondo maate, amatobori gabunigete akaera. Inki barabunire amatobori ebori naende oiraneri, ting'enya gokwana amang'ana amange. Eh, mbuya ngokwana, mogoteba inche nomonto omobe. Mogoteba ma o Makumba abwate ebitina, Makumba akonya gotamera abanto. Amatobori gabunegete, inki kiabuna? Embe eyio ogokwana teiyo, mbura teiyo yatwa, inki kiabuna amatobori? Nkere nesegi y'abanto aba babere baumeranete koria aroro, nyuma y'amatuko Nkwabanyora, amatambe. nkwabanyora ororo, tinteti konya koribotigwa ebinto bitari bi'ekeene, nkwabanyora, Okay. nkwabanyora ororo. Torochi torochi iga atari kotini. Inche narente osuda yane nanyerire ase nanyerure ase ore. Orore Inkwanyora ng'a nkemonto nonya na osoro babune amatobori. kemonto na osoro buna agokwana iga, igo no nabaumere barosete. Omoro oyo mbwate nacha kobaita. Yaani makumba, tiga iga, buna Yeso are igoro. Yaani narosire pi, narosire Yes. namang'ana y'abasacha, Yes. narosire. Yes. Eh? Mpaka inche omonyene nabo na. Nabo okorosa, Gochia nkobori buya iga. Nyasaye igo Inche omonyene otaragokwana nkobori. ango nchandeke mpaka amakweri. Iga. Tiga ng'irane ekanisa mbe omosista. Yaani narosire, I'm Osista bono, tired. osista bono ngoteba, Narosire. chingaki obosista echo nchiarete, Ah, ah. tokonyara. Eh? Tiga ebo, yaani kende gionsi eki, yaani tatiga Gesare in short nonya naye nomosacha. Yaani titeti korora Gesare gento gonke kiri, omosacha. nkenyoro ki egotomenyete? Nki aye otari korendera mokago? Nki aye otari korendera mokago komorogete ng'a nere mokago? Omorende. Nki otari ko- nki inche ogoteba rinde inde osoro? Nki aye otari korendera mokago? Abaro, ababotwaro timbwati. Onye nabatagotwara mosibe. Inche nki mbwate ebichanga mbwate ngosiba osoro, ebichanga mbwate. Aye togosiba mokago oyio atikonya kominyoka, omobere oo okomorura. Tori komoisaneki nyomba, nki otari komokorera? Nki akorigia ase osoro? Bwero, tiga kong'omani, Ah. inche notaka koribotia statement, Mm-mm. Nyuma bono okoraribotia aye kwang'onchokeire, nki gwakora? bono gogontindira, Eh, mm-mm. Aye buna omosacha o kemonto nki gwakora? Okay. Gekora kemonto must be the mess here. enkoro yane yasareka. Ekero yasareka, gwacha goteba Ekero enkoro yane yasareka natenge tu. Ng'a bono omoro ng'ende nchi kobaita. Koratiga. O- o, yasareka Torigoita gwacha monto. gwantebia. Torigoita monto. Ng'a omoro kemonto nere ngochakera mo cut into pieces. Koratiga rende. Ngomoita pi. Gekora Koratiga mo- narosire. Bono ere bono ore omochando bw'abakungu, gokobatebia esite egento, omochando oino oyo ogo, naye gochia gosorofu. Bono ngokoboria iga, ekero nomera abanto aba, osoro nomogaka oo nomwanchete, naye akomoita amosiririe banse. Kemunto nomong'ina ogo nomwanchete, nki na nki otete nchi gokora? Nki otete nchi gokora? Okay, ngokwana iga, tokwane ng'ora rende intwe ntobwate ningoseire naye Makumba kwagoseire. yaya. Intwe obere Makumba no. togoseire. No, it's okay. Intwe obere togoseire. Ngokoboria iga, gaki nki kiabeire ase ekenyoro eke? Inche omonyene nigo ng'ichandete korwa enkoro yane ime. Ise osoro nomogaka bw'ekanisa, omorisia bw'esidie. Lakini ebikoro bi'omwana oye mbiri kobwatia nesoni. Ase ki? Kora iga, eh? Noche the same way otarenda kemonto. Inche titeti ondanderi, narosire, eh? Kere koranda inde, nigo nakwanire Buna nomorani. ekero ota ota otakwanire Ah, kemonto, nigo nakwana- eh? Nki- nki- nki mokoraga? Tiga tore. Aye. Tama. Nki- nki- Ah, ta- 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 tari segiera, tari segiera. Koratiga rende. Osoro. Tiga, Ai, tiga. ai, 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 ai. Tiga. Koratiga sare nyagonsigete. Tiga. Ai, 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 onyagonsigete. Mware gokora na kemonto Ai, riro. ai, ai, ai. Eh? Gaki tiga ng'ende nomorembo Yeso, buna nacha. Tiga ng'ende. Tenena aga makumba Aingochi. kayogochi. Igo bono naye eripota yaye. No, nche. Makumba naki gwantebia. Ah, amanya. Karabeke echume Koratiga naye kurwania nomokago mbobori. Bono otete kondwania ase makumba. Okay. Eh, Nabo bono otete kondwania. Eh, bono nki na- nakorwania ase ende bono ninki? Ninki Bono aye takorwania? kwabeire ripota bono. Oh, ta- Tenena aga. Yagochaka goseka igaa. Gekonge mwatu mwangengeire. Nkobori igo. Koratiga, Aye. koratiga rende osoro. Nkokwata ande omotwe aye. Tokondaga iga omwana. Nkokwata ande omotwe nki orakore? Tenena Pole, gochaka nche mang'ana. nkokwata omotwe. Narosire. Bono Mwatagere kwabwenire. motindi. Otakorora nani kwerese. Ngoteba iga. Otakong'ana nebe. Into ki ogoteba Nche aye? nachire, kambara mbatagera amaya. Tiga ebinto ogocha gosarika iga mwana ogocha Tenena aga gotigere. makumba, tenena aga. Mwacha kombweterana. Yaani ombugote Eh, chichuma tiga, mwane. tiga. Chichuma. Tenena aga makumba. Okay, mo- mo- Tenena Ah, aga. koratika koratika. Utagotiga. Te- ng'omoro oyo motoro. Ah ah. Moro toiyo. Osoro. Otete kong'akera mwane. Nkogoaka mpaka nkwate omotwe. Aye. Titeti go- Gesa, okay, ng'ite, ng'ite onye gotagete. We. Yes. Ah, nkobori iga. Tiga tiga. Obiara twakora. Stand by. Chaka. Twakora twasari. Ara gwase kobaise. Ara gwasari. Stand by. Efara no boire Aya. Natakamba tige sikuru bana bagose kobokora. Inje nyigose kase nyomba tete murwana. Ton. Ong'ake. Nkogoaka Sawa, igo osoro, sawa. nkogoaka mpaka nkwate omotwe. Titeti onye gokorera mekono. Naye gose nomosacha oke. Eh, mbuya ngoteba. Eh, gose nomosacha Inche oke. bono nagosa. Naye nomosacha oke monto. Aye nomosacha oke monto, naye nomosacha oke monto. Eh, inche Nomonyuomete, nobwate, tiga konkang'a, nomonyuomete, nobwate bedroom, mwabera nere bedroom marogoba, naye genda mwo mwoyo, mwabera sitting room, nabasetiri free, Eh, inche monyuome kwanza buna kemonto inche, inu babe- inche buna inche mbande Kira, osio. kira, Inche bono tingi- tenena igaa, Eh? tenena, nabasetiri free inu babere, eh, tinyora, yaani tindora amagoro ya omonto iga iga, Ah, ah. gocha kondiboti ng'a kemonto nyoko, Tiga kemonto gontebia nyoko. ebinto bitaiyo. Tiga kondeta Genda obosoku. menya na kemonto. Sawa, tiga na inche ngotebie. Genda. Nachire. Genda menya. Nachire. Yes. Omanyete. Nkogenda inde. Genda. Momenye Genda. amo. Naye Genda. tiga emekono nakorete ebitabu ebitina Osoro gakore. moro ngokobetande. Ng'ake. Otagete yang'ake omoro. Mwaka omotu mobuto Yes. naye nkwate omotu. Yes. Yeah. Aye baba. Ndoche bono okombeka ebitina ebi. Tiga ngotebi, tiga ngotebi iga. Aye okorete ebitina iga, oh, bono amaete echuma ang'ite, ng'ogenda ng'ake. Nte tobwate simu Amaete yago echume. okoboko. Mobwate okoboko ase. Mobwate okoboko. Ati semoki. Mbwate omonto okoboko. Ti to tonkuna. Ekerecha. Emekono bosa. Kekorachi kabe. Tiga gokwana ebinto bitaiyo. Aye twete asetire. Tiga gokwana emekono etaiyo. Nanche tiga ngotebie ekeene. Gesare. Kene. Nkobaimana ago bono onye gotagete kogenda, genda. Nki bono orakore ningende. Naende buna nde iga tiga ngotebie bono ekeene. Tiga ngotebie ekeene ki ntaragotebia. Onye go- onye tomanyeti tegerera naende oigwe, ning'anchete kemunto. Naende nimwanchete naende Genda rende sana naende gose mbuya nkomonywa naende. nabatebi. Tiga Gose mbuya konkuna. nabatebi. Kwana ekeene kiao. Ng'a ng'a omotaro one. Karwo. Gose mbuya nabatebi, shikana mikono, genda menya Genda na ase kemunto. taiyo ngochi. Genda menya amo. Naye oragende. Ase taiyo ngochi. Origise ino ogende Ase oo. taiyo ngochi. Ngoko- Ngogokora. Ase taiyo ngochi. Ngogokora. Nkwana koigwa omonto ogechiri. Nainche nkwana koigwa omonto ogechiri. Yes. Ngogokora. Aye, ango nagokorete Abanto nabakogechia. kare. Takona goitaberia. Ango Takona nagokorete goitaberia. kare. Aye. Shikana na semo yago okoboko. Banga. Otebire nanche Tonkuna omoisia oyo. Mbange ki? Banga ebinto biago. Okay, tiga tororane. Mbange ki? Obange ogende ase ogochi gochi. Bange ebinto bwago bwati makumba. Inche tintageti mekono yago. Bange. Onye totaeti kwesika buna omokungu, banga ebinto biago. Onye toteti gwesika buna omosacha, banga ebinto biago ogende mwa makumba. Kemunto nomonto orabiare kwansa, omokungu buna aye. Mobiari babere. Onye gotagete kogenda, genda. Mbabere mogochi komobiara. Tintageti komanya tombori maswali. Genda ase ogochi gochi. Ogende seino. Kwanza tindi gosuka. Genda, genda ogende seino. Mama, engobe mbaro. Tindi gosuka. Tori gosuka. Tori gosuka. Ntogore. Ngogokora, ngogoita baka osoke buna omwana. Ntogore. Nyasae ngogwakande baka ngosari. Nyasae ngogoitande. Nyasae ngogoitande. Osoro ng'ite. Torora amatuko aya onsi tinkoremerereti, ochake gosori. Mekono bosa. Yaani Naende ng'ai? inche tingo Bogori Atari chianga mokana bono. genda. Atari mokana. Aye mogake monto. Atari mokana. Aye mogake Atari buna monto. oratebe aye tomokane. Aye mogake monto. Tari mo- tabwati egento obwate. Gento ki ogontebia? Mosangere babere wuu! Sangera gochia aria, bwati makumba ne mattress, akobeke sitting room. Mwantogeiri ng'a kemunto kemunto risase. Korwara more mosaboke mpaka. Gaki, abinari tokoberana roro same time same day same time Naende. Aike yaani Naende. gaki nimanyete egento nkere ngocha nakumia. Bakobera ki bono? Kemonto noso. Ee. Inche notomaete. Konkorotane. Eh, tori koroto yaya. Ah. Oyo kemonto noso baramu. Ee. Ah, kiegokori. Okay. Kiegokori. Igo nabanto. Makumba, egwanta igoisanekire nainche. Nabagotebi? Ee. Egwanta igoisanekire Igo bono nainche. otakere Amana amane. Ee, gwanta iti nigo kwa freedom. Freedom kwaenyorire. Eyio bwata namagoko abere. Mbuya mono. Freedom. Freedom. Gwanta yothe tosoke orataratara. Osoro. Eh. Osoro. Yamba, yamba. Ah, ah, tigana nomogaka oyo. Karatiga tata. Karatiga kai. Kai tata. Kai. Onye ogotebire freedom gwasaba naende okoire. Ntogosabera freedom. Nakonyeire. Nakonyeire. Omokungu okoire chinguru bono. Karatiga. Naende tokong'aka omokungu igoro. Gose enchera ene rirondo ria sagini. Namokoro. Ah, ah, ria sagini moino. Rirondo rikumete. Ere riosebe. Bakagonta ene riosebe. Eh. Igeminiti ng'a. Bono obuya mbori ng'aki. Bakagonta esi bwarenge. Yaani gwaikire gwa. Ate mochae. Mbate. Ono sogurucha. Tiga tata gwaka omwana onde igo. Sogurucha omonto ng'areke. Inki ogwakera omwana onde igo tata otakoyo omwana omosinini otakoreng'aini. Togosoka. Omonto. Inki? Gochiana ki inche inche nebinto Gochia. biane ngochikuoyi. Gwata igwesanekire na inche. Aya genda bwoye ebinto biao. Ebinto biane ngochikuoyi. Into kipi? Tiamochie. Ng'e ekebunguo kia enyomba, ng'ende ng'onye ebinto biane. Makumba. Kwani ekebunguo makuma state mang'ana. Osa otebire gakoigwete. Okay. Osa otebire Ekebunguo ng'ende ng'onye Karatiga ebinto. karatiga. Osa otebire gakoigwete. Omorobe omwanya koreta kare. Ah ah, ndero naye kwagera inche nabwate mebango. Egwanteire ki gwaisanekire na inche otete your freedom. Ero Na inche- egento ekia freedom. Eh, ngochi nabantebi. Freedom. Otete orataratara buna Kemonto. ng'ende. Freedom. Kemonto oyo makumba. Nkoroche. Eh, makumba ninkoroche sana. Nkoroche. Nindoche. Amasikani gwatagete na ama freedom. Kwanyorire. Naende egento natagonkonya. Inche ngosigete nonya okoira freedom. Ex omwanchi. Ex omwanchi. Nkonye ekebungo ng'ende Ex. ng'oyie ebinto biane. Ex official. Ex Mokwanera mpaka ebisongo. Cancelled. Mokwanera mpaka ebisongo. Iga, ex. Tagochaka gotomatomia amaiso sasa gaki intwe na abasacha rikwa ntarerete ogotebi gwancha. Nkonye ekebungo ng'ende ng'oyie ebinto biane. Bono. Eh. Ah, omo ase egasi eye y'obogima aliyeshindwa anakubali. Kemonto. Eh. Chimoina. Moina abwo naki? Ntagete seki nomonto onde bwensi, omomura oyo iga arwarete oborwaire, iga atigete moake akwe, andetere. Aa, omorembe nabo ngocha nte nabwo omorembe obe, lakini inche nebinto biane ngocha. Naki Yes. nagotebi igoro Yes. y'ogokwa. Kwarorire? Nagotebi abanto Momura otabwati Aa, mogongo. ni sawa, tiga embere aa, lakini eki kere kere nkwenda ning'oyie ebinto biane inche Sawa. nsoke. Ah, Sawa, tiga yabe yaya. korwa. Sawa, tobase kweba ng'aki, ntobwate emeroberi yaito twabwate korwa kare. Kemonto nakwagera na- na- nanywe omanye korwa. Meroberi ki? Meroberi ki? Naye Makumba? komochia kore egesaku. Ah, ah, makumba gwante igwesanekire Ototo mobiso naye. yamanya- Ah, ah, amanya- makumba gwante Onye- igwesanekire onye. naye. Togotiga toike ekero ngotebi amang'ana Ah, tokogote. tata kwanza naigure ochandete omwanchi one. Aye tata tiga. Ntige gento ki go- tate komong'aina. Aye Ote tata. gwante igwesanekire. Gwante igwesanekire. Eh, Gwante ekemambi. gose nagwate. Gwante abankonya Gaki omonto ogochanda. narakwane amang'ana bosa igo nere atamineti. Nagwate. Kiakomini. Bono ki okomineri. Nagwate bagwaisanekire. Ogochanda. Kemonto nakwagera nakora obwangusi bw'okonywa. Ah, Akora tiga. akong'aina oyonde. Makumba, naki gwantebia ekemambia, gwaisanekire nainche, gwantebia oo, kera chinsanko konya gokorangeria gochia nyomba, oo, nakonyarire, oo, nakorosiri, Bono omonto nabo akwana gosari. oo, buna nyuomo totageti nyuomo naende. Eh. Naki gwantebia? Omwa- Ebirenge- Omoyo. Ah, ah. Abande buna kwang'umisa enkoro. Ebirenge nabwate. Naisanekire. Ebirenge nabwate binge ebirito. Ah, ah, ebirongererio ebi tiga bibe inche bono eki namoire, togende onkonye ekebunguo, tinkoimokia kende kiago. Otebire Chianga bweka. chiane chioka, ng'ende mosoro nere ntae ebirengererio. Igo, inche tibwati birengererio. Aye bono gwatagete Nere ng'a tari omokungu gochi ogokonywa. gochanda. Bono, mpaka aye tata gaki. Osoro. Aye, Ah, toka tiga to- okogenda. ah, ah, Osoro. tiga kong'usa aye ng'ende ng'oyie ebinto biane. Osoro na gebutu. Eh. Amwamwire igo. Kabisa. Bono Nyasaye, intwe ase nabanto twabwatanete Ndugu rukoro. yane naye gwachora egesaku eke. Tari ng'a nachore egesaku ekio. Gose aye kwamotebirie akoe freedom. Eh. Oche omborie advice namoire Eh, freedom, bono. amotebirie akoe freedom. Kwani Igo namwachorire ng'a mo yaani mokana ntiga ande ase ore. onye tomati. Ah, mokago naki akawiki akamoyu mokago. Ono. Oinche- Nomomata oinche nonya okwana. okomomanya buya igo. Nomomata nonya okomomanya buya igo. Makumba, Omomanyete kabisa. inche nachete mwabo nomorembe, nkaamua komenya mpaka amakweri atwatanane. Naende Lakini bo- ekemambia amang'ana gwantebia gwantebia Sama amakong'u bako sana. omwana onde Mbona konya nini ochakire nondo kora. mwarure mata. Omwana onde konya ochakire kora. Mbona nini nondo mokuru. Matobori abana mwabunire tinkobasoera. Tiga mbasabere amaya. Mbuya mono. Amarondo aroche gati enchera emokana gochinka, amarondo arana amange sana. Lakini onde tacha komboria riswali. Igoro riaye. Ekina nanacha, monto onde bwensi tabasa komboria riswali. Ah, ah, ekina nocha eye igoro riago. Inche Sawa. nosoro twamwire, kifo Sawa. kutenganisha. Aye nosoro mwamwire. Eye twamwire. Osoro kwamwire kore enkoro yago ime. Namwire ase eng'encho naende kwanza nabwate amaswali, intwe tobwati maswali. Intwe Nomore tobwati ore maswali. ase obosio bwa abakungu. Osoro kwamwire gose kwabetererigwe. Namwire, bwana tiga korokana naende omoreu. Rituko ndire orache komburemu. Omobulemu ng'a gwantigere mokane? Tata gaki. Sawa. Onye rira kogora nonye chisoda Sawa. ng'a arakogorera. Genda rirono riramotoka, mana okana rirono riria riagati Genda omwana onde chianga chiaye. Eh, yanga timbwati. Tobwati gento ki? Ng'abere. Tata twagenda gosana bwa omogambi. Genda esabari Makumba yaino. nkonye ekebungu Genda ng'we esabari chianga yaino ntosinyana chiane. naino. Ko nabanchera, Kayo mobase okore kondigia chianga goteba. chiane Ka omwana onde makumba. chianga Ah. gose twagenda ase omogambi. Ensabore kayaberi, igo mokoba amanyinga. Karuga. Makumba nkonye chianga chiane Aye, nagosorora. ono omonto obwate ebitina kwanza. Makumba nkonye Tigana chianga nakio. chiane, makumba Aye, aye, tigange twagenda, chianga twagenda chiane, kogora. tigange chianga Motigere, chiane. kwana Chianga kogora. chiane mwesikomi ntantomerete korung'ungu. Tigana nere, nkwana kogora Tigange echinde. chianga chiane, nkire kiri geuta kiani Omonto okwakera makumba. kemomana nagotobera echinde gikero. Kemomano nene bakogechukwa yanga yane eyise Okay, tigange bono chibwati- chianga kanchibwatirie chiane. ne serikali bono. Ombwati onkonye ochibwati. Sawa, sawa. Nje tigange chianga Monto kure chiane. sana. Monto otambete okatiga obong'aini amaru. Monto gochisa sana. Ya amaripo ni hapa hapa ya. Makumba. Oma baby. Eh? Nete Bwango. Ke. Ing'aki oebisete iga nki ekebe? Mbuya. Gaki omwanchi tokoebisa iga, omanyete ngocha nakomisa aya noe nyomba iga aria. Eh, mbuya goteba. Tiga esiko bakonya. Araria. Tiri kwana nonye echiro. Yaya echiro ebinto nagorete ngocha natoma ekwerende echiro nere aria oria mora mora ekero akoenda echiro nkomotomerania ebinto yaani tinteti ombore ase obosio bwane tinteti ng'ende atambonya nkoigwa onye gokorigereria tu. Okonya koigwa onya kondora. Ee onye gokorora omwanchi gaki. Otokonda aye Eh? gwakondora roche otare igo orendire Ro- mani. Inche buna amache embura egotuga chibiba chionsi pi mbegete isiko roche tindi konya koenda amache engotachera nonya na abanto ake iga onye mbangete chibeseni nkwanya kora kobanga chibeseni isiko. Okay, bo- okay, chiro ya boronyi ndero yarenge Eh. ntosete ching'ende kwa- ching'ende chiri kwarete Ndetete chire nyomba chinyinge sana ase endagera abwo aro gaki makumba tiga ngotebi Eh. togochandeka. Ntari korenda gochia nyomba iga aria igo naki? Koratiga ake, ebinto mbire ndenge ntime igaa, Eh. eri gose nere nanyore embe bono nte goika ndengereri inche beka omanyete. Pore nki? Naye koratiga ebinto biane ndengereri inche buna omosacha. Oo. Eh, Ah, tiga ndare. bono naro yaani to toende nyomba tonya kogosori gaki omwanchi. Eh, omanyete inche bono ege egento gete goconcentrate ase obogima bwane, enywomo eye. Kende nkeiyo ndengereti gose tiga enywomo eye yane inche naye. Buna Nyasaye atoretire amo, hakuna kitu kitatutenganisha. Nogokwa gwoka koratobeke ao ao. Igo Kwaigure? enyoma eye nero Nero yokandengerereti buna nde igo omwanchi. Eh. Eh. nyoma. Okay, bokero tware koigwana rito nyomane, Eh. inche noche ndoche kobwatia inche ebinto. Na naki Tari igo gaki yarenge. omwanchi naki yare. Kera ensa eye nore ninte twa nonye chire gwatara, Eh. kwana kwachi koria nonye ching'eni, Eh. nonye ebiombe, aye torasoa ekiombe kenyore? Kiombe yaya tindasoa. Soa ogende osoe ebiombe, bono ndoche ng'a inche narose. Aye Tinkonya. naki okorosa. Bono kera ensa nkumekeiri bono nki bono nonye tokorora ng'a inche tindi bono Eh? narose. Yaya omwanchi Bono nabo- obwa obwanchi bwachakire koera. Okay. O- o- ah, tindi ontebi obwago bokwerete ogotumeka obwane. Okay, bono tiga nakoboria. Mm. Ah, inche narose tinkonyara. Yaya tiga gokwana igo makumba bono nkong'o Kera ensa ngosoka ngosoka gochipara korora na abasani bane, esimi nkayore. Eh. Esimi nkayore. Gaki omwanchi ngote nobwanchani. Intwe toraikera igaa. Omwanchi gaki Inche kona narire nobwanchani. omobwana ngocha saa nonye saa nonye saa ine ya botuko ndemete ningocha mwane bono, ebinto ebio ogonkori Igo bono saa saa ngokwachire kumi kwamborire esende, ninkore nkare goaka oboche egioski. Igo bono omwanchi naki ntakorete Aye, ntagete naro na nabo omonto nabo okorosa, tinkonyara. Nabo okorosa gento ki ekemakumba, nabo okorosa naki? Eh? Bono ogontindiera? Eh, eh, titindi gotindia, aya na- aya namapesi ao Nabo- kogera nkoigwa bobe. Nabo okorosa. Nabo okorosa eh, Mbere, nabo- nkobera isiko maate, kwambwata. Ngocha gesuna kane, ngokora into biane ndengereti kwambwata. Igo kwanya koigwa enyuoma ne omonto nabo engese ase yago. Mbuya tinti nyoma. Eh? Tinte. Ya, igo bono naki gwataka, tiga Ah. bono ako naki gwataka. Ng'ere ase enyigo. Ntware omorembe one. Morembe ki? Ndeti- Omorembe ogo Ah, ninche. Ngochana ore. Omorembe Ngochana ore. ogo ninche. Kemondo Makumba. ngochana Omorembe korwa rero inche nekiburi kiago. Ande onsi ase ogochi nonde etwatebete naki chana na pete. Kwanyigure? Ninche nenyuomete gocha? Eh? Naye ogondiana rero. Ah ah, ninche nenyuomete makumba. Okorenta ng'a naende gose Eh? Gose naye kwanyuomete okang'ewereria. Ogantebia nogocha ngocha komenya obogima obuya, mma bono ebinto ogonkorera. Eh? Ng'ogotebia ng'a ng'a ekero twanyuomire naye, okombwatia kera ase, tori kong'a morembe, ngochia gosoka gochia kombwatia. Omorembe ogo ninche Ah. makumba tiga bono ngotebi. Tiga tiga omorembe Tiga oyio tiga omora. ndagotebi makumba. Ah. Eh? Gento nkeiyo keratige nyuome eye. Enyuome eye namakweri aratorusanani kwanyigure. Eh? Ogati buna abasacha abangorete aba mbabosoro bakombwatia, abagambi ebantagete, abatureti abantagete, aba CID, aba CDP ebantagete, nkagochera aa. Ah, Bono inche roche buna bono bono inche bono natigire gotaka bono natigire. Aye naye Ah, ah. ogontaka. Egobidi ontake. Mosubati ogo. Egobidi ontake. Tiga ngotebi mpaka ontake. Tokwana rinde okorora ne chikonda aye bono kera ensa nore iga. Konda ki? Kera ensa okonya konangera chiborere. Borere ninyare inche na neba naye nonyare kogenda borere kera ensa. Ah, wacha. Tiga ngotebi mpaka ontake. Ntageti magana aye. Inki ekotete kwenda gotara gochia para mbarabwo abo gochia kobwatia? Para ki eke? Bakumba orabe riraya. Eh? Enanyomete Mosubati omosacha na- ninche riraya. omwana oyo. Enanyomete omosacha Nakorete omosacha riraya. okogenena. Yaya makumba mbobore. Inche ngokwana abanto. Mbobore. Abanto barase koigwa gokwana chimbaka bororo bororo. Mbobore makumba. Naende tiga ndagotebie, onye kwanyuomete ase taiyo ngochia. Naende ase nere nyigwete buna nkonya ase nere nachakire koroka, nabo erabe nto nto omogeni naro oratotare enyomba eye. Igo bono konya kwebanga. Mosubati onde bono gwa- gwankonera tu. Nabo nakoboretie ng'aki gwancha bwango iga. Ndoche gwatete ose ebigoti nyomba omanye omo inka omanye Nkore kogochanda. ki? Nkore ki? Makumba nche mokago, iga aande to stay. Naende tiga nagotebie, enyomba eye mbabere tore, omonto okong'anya noyomo, noyio oyomo tari inche. Igo nomanyete oyio onde ning'o? Aa. Omonto. Toroche buna abasubati tore abachinga, mogotoreta ngocha gotoseria, tindi gosereka. Mokungu, gokwabekereire. Eh, eh, kende gionsi ndabe ninche omwanchi ogo, utanipenda nilivyo. Aha. Buna otete gotara, otare gento ki eke, omogotara okwo ntai totare naye. Onye koigwete korora omoisiko oberete eminisigati ntai nkobekere. Aha. Tobasa konchanda nakwete ase nakonyometeka Omwanchi tinkogochanda. Enyomba yago nere eye. Nero ninyeroche. Nakobeke to Mbuya mono. bera nyomba mwago Mwane Ebinto ngotira biria nagokora usiningirie Tiga ntware omorembe one Kwang'ainereiri. Kwang'ainereiri. Omonto onsike. Kwa ingosigete sana omwanchi. Ngechi buna aye gokora sini. Ah, seito, seito niga nagote enyomba eye omonto Ase- narora. seino iga? Iga. Ambwone. Ase taiyo ngochi. Aba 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 abasacha gaki twachandeke. Seino iga bono iga Iga no seito inche timbwati seito. Nere nagote omonto orang'anye korwa enyomba eye noyomo na monto oitari inche. Hie. Gaki ntare koba omosasiroti. Omokungu oyo. Genda obe. Lakini Omokungu oyo obeke. ogonchandera. Nochende noboremo obo bwensi pi. Nobwane. Tiga nkwerese. Onye gokarete nobwate emibango ende yonsi, gwaigete gosaria. Rituko riria kwanete iga iga, nario gwasainetie edeath certificate yago. Eeh. Kemunto oyo bono nomong'ao, tari oria tari oria mwachaete gose naki, nachenchi. Kemunto notagete ng'a nechara igoro yago. Bono inki? Inki? Ngotokwenda echara ontigere oboremo? Aa. Kemunto ng'o naende echara igoro yago. Otegende ontigere oboremo. Amore omokungu oye. Ah. Igo inche gokwanera igo. Naki gwatete Notagete ng'ende nkwane? korwa nka pinsire pi notokonyora. Aa, makumba nogenda inche mochando toiyo. Seino gose kera rituko na amarabwoni mokorira na nakorentete gavana kwa kwa Amarwa- gwatererire. amarabu- amarabwoni aye naranoreti okandigeria ogantebia nkonywa omore. Oyo tari amarabwoni aye ongo nkwandoche. Eh? Eh, mbuya. Mbuya kabisa. Tiga onde ng'a ribogima bwane ngaki borabe. Ema. Kera omonto akorente buya ase compound eye, aye Kende korente kende buya gokora, inche ntoborani maswali. Are kobua bwao kariori okore, na inche ng'are kobua naende nkore. Tosikane. Sukuri ibere nchiri korugu mwane. Ng'ogosibi. Mwago? Sukuri ibere nchiri korugu mwane makumba. Sukuri ibere nchiri korugu mwane nagotebi. Sukuri Moroche ibere nkorwane mochibu ambwate. Moroche Ote nduani ayo ntigere oboremo. Moroche nkorwane na chibu ng'a ngokuna iga. Ase ebox yaye. Nagoteti naki mochiesera monto motabeti baba omwabo norori. Sawa. Rirogo riao riabakama ng'a titoro Eh, inche tindateba borogi yani ata baba ominto nomosabi Eh, eh, sana. kwandogire? Mama no Kwandogire? baba ominto Kwana nomosabi sana. ekenyoro naku. Ui, naku. Okatebeti tibeti gokura. Okatebeti gokura nkure. Ah, kura ngoro. Nkure. Kura. Ui! Eh, Gokura bobe sana ngoteba kwabeire riraya. Tiga. Gokura. Kondama, Gokura. Okateba nokumeta gokura sa gokura. Uh! Gaki ninyome kabere gaki go. Kabere naki? Kabere y'erimo nere omote ntang'ani ende y'omoerio otokorete amang'ana. Omwanchi bono ni mimi nawe. Omwanchi lakini inki bono togocha twaragosanera? Inki tokogosanera omwanchi? Hakuna. Hakuna tosikana naye. Tosikana naye kemonto. Anyway, ni sawa. Naende kore into biago, naende korwa ero, inche tobasa ko toru erita riago na erita ria iso riekebanda. Inche tobasa ko ng'a ng'a Inche nke monto ng'akuma. ng'aye moka. Naba nkoroku. Ndete ng'ende Omokungu egari. oyo no- nokombetereri? Chencheri bw'erieta. Okombetereri? Mpaka bwanche mbwancha. Tobwati option eye na- eri naro omochando. Tobwati option yogokana. Rituko riria gwanchete nari gwakorete. Eh? Ekerecha kana naboreti ng'aki ng'aki na- Nondo kekerecha noyo ogonde gaki makumba. Eh? Bono bono omokungu oyo njani. Inche naye na Adamu na Hawa. Mbuya. Sawa. Sawa. Oche Igo tuonane. bono omwanchete tokwana nyomba Ah, riria. tiga tiga nkore nyosiana ga. Eh? Nyomba raria. Kore nyomba. Nkorosia ekandagera. Hakuna. Eh, bono aye naye oranche ine igoro riago inche tinkomereti bokong'u inche gichande omochie one oboremo boria bwa noche igoro eside eria ya rogoro ntagete tokondisi torosie ebesa twaragerera. Okondisi oboremo. Eh. Igo gana amandasi gwachete koria. Okondisi oboremo oriere amandasi omokungu oyo. Otete ende enku. Omokungu oyo otete okore. Otete ende enku. Noche buna nareire egesangi chia mwabo, noche buna nareire. Eh? Omokungu oyo otete Nabwatanire, okore. noche buna nabwatanire. Gose nachete kindonete. Nachete kindonete. Yaani Noche buna okondisi oboremo, nareire. oboremo. Noche buna nareire Oboremo makumba. nateretwe. Eh, Makuma noche buna nareire. Gose nachete kindonete nkirete kiri. Nareire nko ngokungochi. Tokondisi Lakini oboremo. omokungu ogwakana. Ngokurande bobe sana. Makuma ndacha nkure bobe sana. Ogwakana. Ngokurande bobe sana abanto bache. Nomotureti omete nang'anchete. Omokungu oyo Omotureti nang'anchete omachani ong'ake. Oyakambete ringa monyoma. Gwanchandire. Kwana nentebia abaibori bare gwachandire bobe. Naende ase eri okore Mokungu oyo ochandire bobe. Ngwesibi, naki gwachakire gotioka iga makumba. Igo Oh, gotioka. Bono nagote nyuma nomoremo bono ngotioka ande. Enakorete gaki Bono ngotioke. omosacha ogontiokera makumba. Okay, okay. Naki rikuba riachakire kondiera. Oh, Naki okay. nachakire koigwera rikuba gaki makumba, gaki makumba otete gonkora ne rikuba. Makumba otete ong'ite nku. Makumba otete ong'ite nku, otari gwesibia ogontiokera. Mokungu oyo lakini. Omokungu oyo nobaise lakini. Makumba Ngiya otete nende kong'ita konywa ne lakini. rikuba. Otete kong'ita ne rikuba nche kemonto. Mama gankare mokungu oyo nomonto omobe. Hmm. Hmm, makumba. Mokungu oyo ochandire. Eh eh, koraigwa ing'ana nerimo. Ngokura na abanyanyimbo bachega. Bakure, kura. Naende egento kiandete ane ekemo. Ekemambi gote namatiga borere, twaretie oborere. Ogende orusie ebinto biria isiko, tindi gogosokeria. Amatuko aya honeymoon yaerire. Omokungu oyo ochandire, omokungu oyo ochandire. Aborige. Omokungu oyo. Yeso kikenete ng'a ndikonyuoma. Ntare gotiga igo nchandeke. Mokungu bono kera ensa tware gochiborera igaa, kera ensa tware gochimaga bono igaa, ng'aki ngokora? Ense yambekire gati. Basacha mbari basacha bande, nabo okwengerwa, mara nabo okorosa lakini mbuya mono. Bono. Aye kemonto, karate nagatiga emegosori, inki bono okobotera gaki? Tiga kobota, tiga Ah, kobota. inche ntige Ah, ng'ende. ah, ogende arari gose tiga rende nagotebi inche ngogotiga nogende lakini karategerera. Ah, inki? Kemonto nogokora ki tinkogotiga ogende igo. Igo Naikire ngotebi. konyuoma. Goikire konyuoma gento ki? Ah, inche nanyuomire. Kemonto tiga ngotebi igo. Inche naikire konyuoma Ah, ah. na makumba mbwate. Ebi nebikori ogontebi ma kemonto. Inche Bono nomonto inche twanchaine. okwogerera. Bono ngokwogerera gose ntaete bono understanding ande serious. Bono inki ogochakera ko- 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 inki otabwateretie pa- patience? Patience naki? Bono oroche tiga ngokanie iga, riria ogantigana, nka ogantigana ase eng'encho ya obotaka okagenda, naende inche okoiranire nagwancheire, naende gwachire, nagotebirie oraganye ake igo ngorigie inde plan ya ogotiga gese are style gete, kwamanyire naende kogechia Ngote omote. nariri kwa gwantebete okonywa onye tinkoba borito, ndi kwanya koigwa omonto ako akoba morito rituko erimo. Indi ne point naetete igo naende ekero twakorete buna twakorete bono gose tware kogamba ng'ora igo ng'a tiga totware patience. Ase nainche nare gotema gokora buna ndore gose gocha koba omo korwa ore omo omo naki korokwa omo omoremereri ekero togocha gotwara chisida ase Aya, eng'ari. inche Naomi, inche Naomi bwa ebuku nkoremereria. Omonto bono totige amang'ana amange totokwane igoro yaito, Ah, totige inche amang'ana tintageti, amakumba. nagotetia oseri gesare okaanga. Gose nabo nkomoseri nonya mbono. Nkarenge otete ngotebia omanye Bono komoseri. naye notakeire obwatoke, otige gosori eyio obwate namakumba, Bono amakumba inche tiga. naikire konywa. Ah, tontebi igo naende kemonto. Ah. Bono ekero natigete kwatigete kong'ancha, kora ng'a gose nigo ntwanchaine bado. Ah, inche Bono toigwete, noigwete buya na natiga mbwatoke, gokana, ah. tiga gokana Inche kemonto noigwete. mbwatoke, inche mbwatoke aye, genda obwaterere gesare igo. Kemonto bono nabo obwanchani bwaito bogosirera nse Genda iga igoro ya obwaterere makumba. gesare aye. Bono obwanchani bwaito nabo bogosira iga igoro ya makumba. Genda obwaterere gesare. Nagotetia omotigo okaanga. Kemonto, inche natwarure ase atambe. Onde taiyo orana understand ense eye buna ong'understandeti. Nonya inche sare takong'understand. Inche egento gioka natagete na oboremereri, ng'ake esabu omonto tacha kweng'entera ka, yaani ng'ake esabu buya iga ake sare asuke ensemo naye osoe. Bono nki otori kobera patient gaki? Bono aye okoira egeka aa. Bono rende ase okoira egeka nimbwate obong'ora gete iga gose na obong'e boreraneri naborabwo lakini igo temineti ng'a tingwanchete. Temineti ng'a tingocha gokonyuoma. Inche bono ntagete konyuoma no onwanche bono iga togende gochia. Igo notete onyuome naende. Ee. Ekeene. Gose inche ningwanchete. Ekeene igo Ake nonyuome. omonto gakwasimari naigure buya ake monto Igo tiga nonyuome ekeene. gotigana na makumba pi naende tontebi kende gionsi igoro yaye nari nko nkonyuoma yaani nkonyuoma rioka. Inche ngotigana na makumba kere gwasarire gisare nari ngocha. Bono gose aye nochiete okanyuoma, tigana nere inche mwane, inche natoseri gesare. Igo ng'iche? Eh. Ekeene. Eh, bono nagotebirie straight, straight. Igo ng'iche? Eh. Nende ero. Naende orosie chiyanga chia komwa makumba. Ochi togende konyuoma erimo rioka. Obokora, onsi nabariri kwang'ainete igo, inche omanyete makumba tari mwanchete, gose namonyomete ase eng'encho kwarenge ng'ora. Igo tomwancheti, igo tomwancheti, kemonto tomwancheti, Yani- kwarora ng'ende motaigwe Ah, ah, tari igo, tari igo, Inche tochi konya nkagete, komotebi inche igo. nkagete konya omwanchete lakini Tari nkwenda igo, tochi komokora. komotebi igo, tari igo ogochi komotebi. Nintamotebi nkomokora pi. Tari igo ogochi komotebi, yaani. Gose naki tomwancheti? Tomwancheti? Ee, yaani obwanchani bwane nobwao bokobekwa amo, obwane asore nobonge kobua obwaye. Obwaye ake igo tu yaani. Tomwancheti igo. Konyora, buna inche buna nabeire konyora nachakire ko korora buna nabo toramenye. Obwo chishetani chiare gokorokia ng'a nabo moramenye makumba nomonto obwate endamwamu embe, abwate ribero, abwate ekeririanda. Oria nomonto oraboke nonya botuko chindoto chimworokie ng'a tiga agwake agoite. Makumba tagoaka monto. Tagoaka monto. Namogoseire amatuko, amatuko nko nare nkomogosera, ndora nkong'aka are pi, akoimokia nonya nokoboko alafu takong'aka. Ah, erio- erio- erio Ekeene, makumba. akoimokia okoboko iga ndora nkong'aka are pi. Nerio abwate- Naende antebi naki tiga tungotige. Nomanyete nki atari kogoakera? Ase ki? Abwate ng'a agoaka okure, abanto mbare ngaitire omanyete, agochi goaka omonto okwo. Aya. Makumba nomoiti, ase omanyete nomonto oo. Aye ogokwana iga ase enche otari tobere Ase engencho naye. omwanchete. Rinde oche bono okong'ainereria nari torabere naye. Inche tamori ne chianga. Bono aye okoraseria sanche mago. Inche nagotebia oche tobwaterane tosarie Gesare story eyio ere. Yaya oche buna Gesare abwate chinguru chia Chuck Norris. Tore naye ere atobue. Yaya nonya naye naroche ngokwengera are. Aya nkoenda naye ororo ntotenene iga motebi ng'a bono tiga nkoripoti Gesare, chinsa chiao chiaikire genda mino ore. Obe okora genda omoserie magocha. Okomoseria nachire. Bono rende gose bado nong'anchete? Ninche ningwanchete. Ekeene. Twende esibange ebitambaa eki iga nainche ebibaki. Aye okunya kong'aina genda oraserie Nainche sana. ningwanchete. Genda oraserie sana. Ah, torakwanere obwanchani, nkomoseria namanya ng'a ntore sure egento togokwana. Igo naki bono otagete tokore. Gose nong'anchete? Nainche ningwanchete, gose nomanyete bo? Nkwanchaine. Bono aye, bogochianga chiago mambia, Tomerane maata aria, toake esabu 1 mpaka 20 eria isaine, buna togosoka egesare. Otame, oratame korwa mwa mokumba, osoke, tomerane maate roche. Inche tintama nsarie enyuomo yane alafu tong'ira. Inche gaki ngotakerete amaya naende Tonsarerie ngosarerie. enyuomo yane inche, Bono gaki, tonsarerie enyuomo. gose ogosaria eyao na inche nsarie eyane, tobere naende totigane totweke. Nakoragire Naende eye yao tonsarerie namakumba enyuomo. tetakeire eroku nonya enyuomo. Inche tonsarerie enyuomo yane alafu tong'ira. Inche nagopromisire. Inche nakoragire sana. Inche nimanyete kwandagire, kwandagire naende sana, lakini bono egento ntagete gogotebia nkeri ng'a, kogocha mambia, bogori mpaka nonya ne egete keria ogwesiberia amaino, oche na kera egento mo otigari Osoke na kera egento. otigari kende gionsi mwa makumba makumba nabo aragetumeke gogochiera nonya na oborogi. Yaya oria tari morogi aro. Tari morogi gose naki agogochiera ase echikweri chi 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 Ekiagera bakoroka abaragori, akoragore naende agotantania omotwe naende omobwene. Okong'ainereria ase eng'encho ntagete nikoroche sana. Bono ing'ainereria, ing'ainereria rioka gocha Nkomaete tobwachane. okong'ainereria ase eng'encho ntagete. Bono ase eng'encho ngotagete bono gose ntoka ntotakaine. Nki to- Inche- inche bono gati- tware inche- gochira aro togokwana buya ake tiga torakwana rioka. Nabo togocha gotama roche noche maate ng'a oche goche Gochande, gochande. obogori kera egento. Sawa, nkobogori. Tiga ng'endere aye mara Togocha goba. kong'ita bwango bwango buna omonto tori Chianga serious. chiane nkwenda nesibire ero chionsi nsoke. Notasibi. Ogocha, ogocha Ya, na tari buya kwenda sobari na yanga nchafu. Aya, ogocha tochisibirika. Oh. Orasibia amache aria ogotiga gari naende akumba acha anyatubeke bobe. Oh. Bono aye ogokora ki? Bono nkosimambire ndi gaki gaki tomocha, oche na chionsi. Bakanchi. Bono nigo omanyete gaki nakomisiri bobe pi, nkomiseti bobe pi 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 kwani kware gochia kwanza. Nkomisa omiseti gokwana gesare Tiga twaenda kwanza gochia maate gari gari ngoete gari. Aye otete kong'aina naende buna riria nakorora tiga ng'ane ebinto biane aye otete kong'aina. Tindigokong'aina, tindigokong'aina. Ati gesare naende inche tontebie ng'a na gesare bono ekero tore naye, ere emika emebe okonya koreta. Igo bono. Tote maate Igo gari. tokong'aina. Tingokong'aina inche. Inche gaki nkong'aine. Tiga tongosike rero rioka. Twana gochia maate, omanyete naende nkominsetie inwe bono gose ng'aki. Makuma nki lakini inki lakini kegenderete enyomba eye? Chibando echi nki okobongorora chibando etwe enkoberi tori tori chire na ebiemba nki okobongororera chibando chibando echi chikoriegwa na ebiemba. Oo, chibando chinyomo tori na ebiemba rigo okobongororire etinga. Makumba mbobore mbobore. Mokungu oyo ng'otigane ore? Aa naye ntete ontigane. Omokungu oyo ng'otigane Naye ore? ntete ontigane. Yankora ebinto biane. Aa binto biao togokora togokora pi. Igo bono, omokungu oyo. Aa Naki naki ogotenena igo orang'ake gose? Eh? Otete kong'aka makumba? Igo ndoche ng'a bono gwaikire iga kwamera Otete amaguncha. kong'aka? Omokungu oyo. Otete kong'aka ng'ake bono. Ng'ake bono oyo gote Lakini kong'aka. kemonto ngai kwarure. Ah ah ng'ake. Ng'ake. Kiagosukire gocha ng'a. Ah ah ng'ake aye kokong'aka. Ogontigana ore? Ng'ake. Tigana. Ng'ake. Gote ng'ake nachire ng'ake nki gwatenenera rende? Yankore egasi yane. Nki gwatenenera? Yankore egasi yane. Yankore egasi yane. Tokong'aka. Kemonto ogontiga ore? Ng'ake, Kemonto ng'ake, otoroncha? eh, ah, ng'ake, ngote gwate no ng'ake, ng'ake. Nagocheire ng'ake. Sawa. Tari egwate no ng'ake. Sawa. Tanda ase ebituma biane. Onye kore omosacha ng'ake. Nigo ase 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 Onye okorwa. kore omosacha ng'ake. Eh, mbuya. Bakuba tiga gosiara nchia chibando lakini kiagokori nomanyete uchumi ninki? Omanyete uchumi Aye. ninki? Aye mosubati oyo. Nakwebere narose. Ah ah, noinche nindosete. Naigwete? Noinche nindosete. Nabo Inchaga inche okorosa omosacha. na inche ndose. Ninche omosacha bw'enka eye. Ah ah, ki okoba omosacha bw'enka eye ninki? Nkwanya koigwa Okay. naki? Nakwanyegete gose inche nakwegete? Nkwanya koigwa buna enkana eye y'omosubati? Kwanya koigwa buna enkana eye y'omokungu ero? Engaki eye? Erio Iga kwanya abwo naga. koigwa? Ee, iga abwane. Ere nagotebia naki? Ah. Enyomba eye omonto nare oyomo orang'anye. Nese Mane. omonto oyio tari inche. Ense eye tari seito. Tari Igo seito. gambuo bono. Tari seito pi. Yatiga obwo one nakorentete ngakorusia para gari chigochandegete chimeka chikoriete, gwachire iga iga, bono gwancha gontindie. Bakube nochire ki buna nareire egesenge bwogo? Kare buna nareire. Okare- Monto arakene enyamorero Okare eye. no- nosiete enyeri iga. Buna enyamorero yandire. Buna enyeri ebwate egesaku eke. Rora, rora, no- noemaega iga nachete, chiarire, chiagusuire. Omokungu oyo. Eh? Gote maega iga nabwate ebinto nkonyegera iga okana ebibuyu bibere bibwataine. Rora bono naerire. Okay. Nimeisha. Bono ngogotiga ande ebibuyu bibere bisugunane magega yao. Bisugunane Bono bigo- buya sana. bibekire chinkono. Eh. Mokungu Aye oyo. nomosacha bori. Goitana omonto oyo. Ong'ite gento keke nagotebi Goitana ng'ake. omonto oyo. Nagotebi ng'ake. Amaraika mbwateti ng'ite omonto oyo. Ng'ake, nagotebi ong'ake nagocheire ng'ake. Oye kore ne kore omosacha ng'ake. Gwanchandire. Ng'ake. Genda onywe omo- Ng'ake. genda onywe omoasuru ao. Tarera ase omoyio omogai. Nochandete. Naye bono makoma gotari nakorocherete amabere esiteri yoka okogona botuko. Yaani okogona orangaragari nko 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 okogana ne chieri ibere chibwataine chikorwana. Inki? Iga riko yaremire yakorete kogona. Okorwana na okorwana na omobere oyo. Okaete gosoa nomo- Nki egokori Oyo nomogondo makumba. chieka ikomi chire iga. Eh? Eye negosori. Egasi ogonkori ne- negosori. Gasi ki? Ngasi ki ogokora buna ore iga? Makumba ngasi ki ogokora? Ah, okay. Igo gasi engokora. Nonya. Gasi ogokora buna ore iga. Omokungu oroche ong'a nyoko. Nyoko nabo naigwete ng'a nyoko asaretie buna agaso agasaria mpaka ne chinko. Akanyara ekenyoro. Gwakunire abe! Makumba gwakunire abe. Rero enyomba eteri korareka abanto babere. Oyomo Mwaye korara. okorara ororo naende oyo okorara otari. Na- Ninche nkorara oo. Ninche nkorara enyomba eye. Ninche nkorara Ninche mwane. nkorara enyomba eye rero. Nagoteire ere enyomba eye omonto okorara oo noyomo naende oyio ore inche. Okuria mama, ochie gokuna mama. Abanto Makumba baboronyi. ngokura ande ekenyoro geche getegerere. Ntebe otete mama. Ngai nagosete abanto Eh? abaronyi. Nte- Ntete nkure ntebe otete Abarogi konyuoma b'ekenyoro eke mama. motare gontiga. Naki okonyuoma omo- omosubati na nomwana oye? Eh? Nki otagerete konyuomera mama? Eh? Omosubati oyo. Nki otete Mokana konyuomera ya mama? okombekera omonwa. Eh? Mokana ya ogonte. Otete konyuoma mama ominto makumba? Nakonairwe kumbe neri aye neriraya rinene sana. Eh. Aye neriraya. Bono ndame. Eh, makumba. Ng'ache. Ngakanigwa osora agankani. Gaki, namone nakorocherete amabe. Aye bono nomosacha. Eh? Omokungu oende ekonda, otagokondisa omogondo buna oriere amandasi. Nkoenda na- na- nachochwa ni- narosia ebiasanga ekero nante ebituma, kwarosia kwenda etinga kwarosia ebitunguru, Eh, ebinde kwarosia obokarango. igo gwataka nkore ki? Egwatete obosio obong'ia ko. Egasi yako nokoria, Eh! okorigwa egochinda, Eh, bono. gento keria orengereretie, Eh, nabo okorigwa. nkoragera na okoragera nachete iga. Nere makumba ang'e iga. Eh, ase erio kare kondigeria korwa igoro nonya bono Mato makumba. tombueti. Ase erio kare kondigeria Mato korwa- tombueti. Ah, otete kong'iyeria inse. He. Makumba orache ong'iyerie inse gose. Nkio- nkio orakore, Makumba orache nkio orakore, ong'iyerie inse. nkio orakore. Makumba orache ong'iyerie Bwana, inse bono. Ndwani, Eh? Ndwani, Ndwani ekenyoro kemanye ng'a Makumba. igo na nigo nanye omokungu gocha kong'ita. Ndwani. Eh, ninkoroche sana omanyete oro o- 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 tobwati nguru otete ngokuna iga omore ase Oh. omonyagitari mbekereri buna naetire omonto Timbwati nguru. tindi gokosima Gaki kweri inki bono kiandiete gaki. tindi koba moiti. Nakororire sana. Onyeganyegete aa, amatuko aya areng'ana, notiche gokuna iga, ogende ebe kwa nagoitire. Amatuko ane areng'ana, igoro borere ong'ete. Boroire ki? Borere kwang'a. Boroire ki? Inche naye ng'ore omonto, noche buna nde, inche naki ndatware oborwaire? Eh? Makumba, nagotebia enyuomo eye tokomenya mpaka ogokwa gotwatanane. Gokwa oko? Ogokwa goratwatanane. Aye genda seino. Seino tingochi. Genda seino tingoitera. Igaa noo seito. Kwang'entera ande nyomba igaa. Eng'ente. Nabo ogoteba igo ng'eng'ente. Eng'ente. Ngotete nkoba omomoroka, Eng'ente. oenene ekomboni. Ee. Mokungu oyo nabo Nagotebeti natebeti naki? ngokasinya. Nagotebeti inche naye na Adamu na Hawa, ase aye togotigana. Nonya na Adamu na Hawa, nonya na eng'iti njachete ekamachi kobasarania. Kwarorire, okwomana oko nakang'iti, lakini bado tuko pamoja, tunasonga mbele pamoja. Ah, bono abwo, abwo nainche naro buya nkong'eita. Eh, mpaka bikong'e, enywomo nabo ere, nkwanya koigwa? Enywomo emirima na mabonde, bono eye emirima na bonde tore, lakini intwe toche eso a- aategererwe. Igo naki Wa. goteba akamogweno karia gokondistori. Onyare naro abanto ba- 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 abanto banyuomete bagwetera, gaki natemire chinsa chiaye bono nasinyirwe, narosire. Togosinyu, tosinyu. Mokungu oyo. Togosinyu, togosinyu. Mokungu oyo. Ee. Mokungu omoro. Ndoka omwanchi, Mokungu omo omoro. baby, a sweetheart. Ai. Inche nomonto nene abatureti bakorwanirera. Ne privilege gontwara igaa. Nomanyete bo? Eh? Nomanyete bo? Aa. Nomotindi nare, eriogi riria ase koba ria bokama. Onye Eriogi gavana erio yake mbekerete, nigo yasabete enamba yane. eriogi erio mbekerete tari riria riria narete. Aa. Nagotebia gavana Lakini- yake biri gegosaba enamba yane. Enya eriogi rikure omotwe one. Aa. Egachaba nisaidie konsa. Eriogi rikure omotwe one. Eh. Oche ochandeke. Nchandeke Nagotebia. gento kieke. Aye kare nyomba arinde ase ritoke nche. Tindi korosia endagera rero tinyeigweti. Gekorosia ritoke nyomba arinde. Ndagera tinyeigweti korosia rero. Igo chibesa narosirie rero korwa kona ng'ana egosiki ndagera. Aa, ebesa eyio nabo okore torie enyama rero tinyigweti koria itoke. Enyomba eye tokwana negento onyigwete koria, tari egento oigwete koria. Onye kingwete koria enyama nere eyio tokoria. Onye kingwete koria risosa ritabwati chumbi nero tokoria. Onye kingwete koria enderema ebekire amabere amaruranu nero tokoria. Ase enyomba eye chidecision inche nkobeke, ekinyigwete koria nakio okoria. Naende nagotebia ase eye nachakire koroka, igo nabo toranyore ntobwate omogeni iga iga. Igo nabo bono omogeni oyo one ochakire kong'a rules eki nkoria. Kwang'igure? Tinyigweti koria itoke. Chinkoba echio goita abanto ekero ki'omorakera etari gocha eng'iti entumoke, omokungu oyo nekerecha ekebe nanyomete. Tobatega oito ntiga omoboreka nagosorora. Tema ayio mate. Tema ayio mate. Kikomera. Otete gokwana otigere ombe omoboreka. Tema ayio mate. Totageti ntware Tema ntare. ayio mate. Totageti nkuku. Tema Totageti kore. ayio. Nagotwereire. Kwewe tokotiga omoboraka. Ah. Wee! Onye gontiga bono osumboke. Bono kora Eh? motagete naro. Aye tobasa gokunaga. Omacheni okunda agoite bobe sana mpaka oboke. Ngogoita, ngogosusura enchera enkong'u mpaka oboke. Oche gontiga nchandeke, okonchandeke. Omokungu oyo. Ngogoita mpaka oboke. Togotiga aro kinde boboroka. Wewe! Naro ebire ebirecha. Togokwa, togokwa. Nagosabera sana Mungu bariki, togokwa. Mm, I refuse to. Pepo mbaya shindwe. Eh. Kwa refuse. Nakanire. Hapana nogokana. Kwangire pi. Otiga omoboroka buna ande omoke iga. Bono ng'onchoka ne chigesero ndogoranda ase goita toko Aye togokonya. togosa goita. Ndosere bono Togosa ritoka nyomba goita. abo. Ndosere ritoka nyomba abo. Ekerecha kiogoita kegende esikiano. Kono sere ndagera ndi gose ng'eite. Togosa goita nagosorora. Ng'a ebesa eye. Bono nigo otang'itete Eh, abo. tiga aye ndosi Ndi bono ase otang'itete. yoka. Tiga aye ndosi namoire korosi. Amakweri nangire, reta ndosi. Besa ero nonya nago nonya natindia, nigo nkonya kombana bosa ebesa nere nagwakana ting'akaniri, korara ase ritoke inche nkoe mambia chibesa. Bono inche naye ng'o ogoita oyonde oroche? Mbuya gose mbuya? Eh, eh, inche naye ng'o Bono ogoita gotete oyonde? ng'ong'aini. Inche naye ng'o Okay, ogoita genda bono oyonde giosi makumba? giasabeti, motebi bono akoe chisota, akwane Eri nerituko riarenge tobwate rideni ororo gaki makumba. mbuya, ninche ng'akane, chibesa ntokorosia. Bono inche naye ng'o ogoita oyonde? Kwang'itire arisasi echi kare kw'omokenda, eh, omanye gontebia. Ng'o ogotekana arisasi obwate? Buna onoretekana arisasi obwate? Eh! Gose na arisasi, inche by the way, roche buna nabeire 1 GB, onye tari arisasi echi ango by the way nde buya sana. Gaki Nareire. oyo otaranyuoma tabasa konyuoma. Tanyuoma ase eng'encho batotigere to- to- toenjoy obwanchani bwaito inche naye. Otaranyuoma tabasa konyuoma. Anyway, tiga aye ng'ende nkabese rero rioka. Ano. Nkorosa riritoke ase enchera tintageti okwotiga omoboraka nagosorora. Ebirengererio ebio uipeleke kusimu. Kwanyigure? Eh? Okare kondigereria enchera eng'ube sana naende amanyinga ane taragwancha. Lakini ase bono iga, tiga nkoyeri tu tokonkoire. Tintageti bitondo mwane, nagosorora. Mokungu otakabati gochaya. Igo mpaka ekero ngokunda egetondo tinkoira omonchari nyomba nkobekwa. Nki bono ki nki bono kianigete? Ekero nakaba nombogana, naenge ekenyoro eke buya ng'enenete, nang'ainiete, omokungu oire kombekera riria ogontantaneria. Ndiogo ki rinkabeke ine ria Uganda gose neria Tanzania? Mokungu oyo lakini. Aya, tiga torore motwe tore ng'aki, ayio ocha gotoboera, ekiagera inche aa mbwone, ntaragoita enamba ya borimo obo ngokwa, omorwao ominto ogoteba oire oborimo obo. Togocha gokora bono aro abakungu bosa kabisa. Ase ritoke rinde ng'ende gochia ase ngochia gochia ngoaka oboche egiosiki moino, maka nabo nteti koyaigwa. Naki Gesare? Mbuyande Nyanchoka. Ee naki. Mbuyande. Nare goeta iga naboga ngosomere. Gwakorire buya naende nabo kware koba tonyora. Nabo kware gocha onyore ting'iya. Chiro kware gocha? Chiro yaya bono, ng'agete esabu oria yokoirana kayani, yokoenda seito, ndemo, ng'ende echiro ororo. Kwenda gochia kobakwania gose okogenda naki? Narosire, yaani narosire na obogima pi, ntagete kong'anya korwa osoro iga iga, ng'ende seito, ng'ende nchie gotimokia omotwe, yaani omotwe obwo nore iga nkonyoe, eh, nkonyoe iga, okonyong'iraneria gaki nyanchoka, ekenyoro eke kiaino aa. Nyasaye baba. Gaki ong'anye korwa mosoro okoba y'amang'ana okwarorire ng'a nemang'ana y'ebinyoro ebi. Gaki emiaka ebere lakini okobua ng'a nemiaka twenty namenyire. Yaani obogete ng'a abanto isiko iga bamenyerete omorembe? Ebirami ebi Eh. ebitubete amange. Eh mbitubete amange lakini ayane aetereire. Nkoigwa ore gotera okori ng'a kware ng'a mose morwate ng'a kware konyari konya noyo nere okoyari. Aye bono okonya korera iga iga, abanto bagosokeria amang'ana abo babisete, Inche bono inche personally, inche bono o advice ndakwe inche buna inche nyanchoka, tiga na gosoka bera bwango iga. Abanto nkora bare amang'ana amange, tiga ngotebi gesare, Osoro obeire ekebarabara. gesare onye koroche nkogotebia ng'a bera iga iga, amang'a isiko aria noche ogotoma chi ogotama ching'era omere chinchogu. Buna inche iga amang'ana nkorora ase enyiomo eria yane, ngosoka isiko iga naseka abanto babugete ng'a nyanchoka ake roche. Lakini ekerama keria getubete amange. Aye omaete, aye Ng'ise tomaete. ng'ise ko ng'o- omonto onde ache akoe estori nkoe estori onde akoe estori obaise korora ng'a aye nabatari. Yaani kera rituko, rituko ndiri ngoseka mwana nkoragera endagera enga buna amache, teri kogoma mobere. Naende bono omanyete abanto mbare ororo okonyora batakorochereti buya. Bono iga baganyete barore naki gesare ano bikomosamba gokwa imoka okogenda oyio noro omogoko obo. Na labda maybe onde nare ororo ogotebirie ng'a yaya gesare soka, gesare soka. Abwo bagotebia gesare soka nabwo naende bagoonchoka gochaka kogosekerera mh. Bera iga iga ng'a ng'ana ekwende yago na enyiomo yago. Tiga nende Ase ndatimoka. taiyo are agiya, omonto obo okoremererania. Naende nabo oranyore maybe gwakwanire na onde iga, obwatire okong'ainire buna ati gesare soka. Abwo mbaria bwanyete barore ng'a gwasokire barobwo bang'ee kogosekerera. Bera nyomba iga iga. Remereria bogima mbori rahisi iga buna okagerete abanto ebabe babisete amang'ana amange bagoetera. Nyanchoka naremereiri, korwa nachete aa naremereiri, korwa day one naremereiri, gaki omotwe oyo oichoire. Tiga aye ng'ende nka, ndabere ororo ntimoke. Kwaremereire Seito kobua tari buna eye. naremereire. Seito tari esiekire. Nomaete nki ngochia naetera ase enyomba eria? Gose tomanyeti? Naende tokonya gosokia amang'ana ago, nkwenda konya Inche gokwana kwana. tindasoki gaki nyanchoka abanto inche yaani Ah, nkorera ngogotebia ng'a abeke maybe onye narete. gokare gokwana. Yaya. Nkoreta rumara natebiwa oria Kwarorire asete, mara bono? nate oria asete, No, oria ah, asete. noa bono gwaiterete. Nko- Kero omonto agocha gogotebia ng'a osore akare ase egete mokani, to- gose nomorigete. Norigete omonto Inche agotebia tina- ng'a tindi mwakogete. kobaitabera nkobatebia naki onye orenge iga abwo mbuya arenge, ogocha namobori. Osore ogenda igoro ogenda, yaani ong'atirie omotwe gaki Kwarorire? narose. Gose maybe akogenda igoro okoba aroche okomong'acha ebinto binde tokora ombi. Okonya koboria omosacha kende gionsi kago kagochi gotara ogosutia amache kwamoboria. Gako gako gakobwata kagoitera amache kore kombe kwamoboria. Yaani omosacha takorosa, ebinto binde okobwata kwamiami kwamera. Oyo nyakogotebi ninki gekogera ache kogotebia? Nyanchoka nayemerire, nyanchoka nakirire, nyanchoka namaindirie egasi yane, nyanchoka namaindirie omogondo, naremeire osoro, tiga bono arete abakungu iga abeke ororo gaki. Yaani, inche yaani tiga nende ndatimoka ntoche tokwane ekero natimokire aye. Areta, gose naigwe nomokungu oyo oiretete. Aye nabo kwaigwete igo, nkwarenge oigwe naki omokungu oyio agontebia. Bono nakio gekwana goteba naki tenena buna omokungu otenenie enka yago. Bono kogosoka bono namanya kobwata agoke ng'a bono namobuire. Esegi eye tori gotigera mosubati oyo achie kobua. Bera ang'e nyomba iga iga otenenie enka yago. Bono bono moe bono ribaga bono achiese bono atibie agare. Abe mori eng'are. Kabango Naomi, Abanto inche bono omanye amang'ana ngoetera aa? Onye ndiri ng'a nimbwate enkoro buna eyao konanga konanga gose nkare. Omonto akoremereria, omonto taiyo ore muya gese are. Mpaka oria okoria kwaboe ng'a nenche one nere nakabwate chikasoro chiaye. Gose ore nkogoita are? Onya kogoita. Ko nomanyete ng'a abanto nkobwata bare bareka amache baiyorigwe goiterigwa riko abanto barara nchara. Gose omosacha kagosoka obwate otachia obosie ama engoko, ng'a bono torua onyetachi iga ng'a kokorusia, ase eng'encho tobwati engoko eywo oche koyetachi iga oche komanya ng'a kwarugire. Kera aba emechie ebwate emechando yabo ao ao, lakini bono aye ndoche kiao na egento ekio, nabo mokogamba na osoro, moigwane. Naende kogosoka igo bono kwaire kerecha, enchera engiya yogosoa bono, na nakogosekerera ase onye enyiomo yago, na igo nario ochake koirana bono ochake kobarerwa seino ng'a oo akagenda agaserigwa akagenda agaserigwa. Nonya bono nochi konyora omosacha onde bakobona naki nki gekora omokungu oyio aseretigwe, bakobwata bakobekerera ng'a naye. Inche nakio gekogera ndemerereti, tinchi kobara omanyete omosacha akobora naki nki giagerete oyio agaserigwa, akagenda agaserigwa akagenda agaserigwa. Nomari abakungu nabo ogochia babekerwa rigoso ng'a igo iga arenge egerecha ekebe akabwata agaserigwa. Nyasae, ati ong'anye, tiga tori kwabirecha tori kwabirecha ibaga riogotawara. Tenena imara, ngwachorete ogateba, ase obuya na ase obobe. Bono ase kwarure, kwa emiaka yonsi pi ebinto kwaremereirie bono iga ndigocha korosa. Tiga aendemereri, buna gwantebirie tiga Nyasae aendemereri. remereri emechie egachete ebinto ebigundo ebigundo. Ntugeke enyiomo yane, naende omanyete Naende buna omokungu nere ning'anchete okoagacha osoro. mwaye. Bono Nimwanchete tiga osore gaki. ogosa, gwasoka, ogosa gwasoka. Naende ogende ase aa nere agosa osoke, nere agosa osoke, igo bono ntogotara ense yonsi onyebeke gati. Abana namaene. Mm. Namaene ogoteba. Na abwo bagocha kogoteira labda abasacha babo mbabwate emechando yabo lakini batagete yaani tu barore ko gochandegete enkoro. Barabwo nonye nonyore omosacha obo ochi ochi kobatebia ata tibakobori, bakuombia. Ase eng'encho bamaete bakobori riomana riasoire nyomba. Mh, onye ndiria agotakerete amaya nki aroche gokoripotera ki aroche egento eke na ekebe egento eke goteba egesare egesare ngocha are kogechigwa enkoro, nki agocha kogotebera, nki agocha gokoripotera. Ah, mbuya aye nyanchoka, tiga naikara nsoe noe mborere ndare, gaki ntimoke bono. Remereri Aye, kong'i na- saransa na- mwago ki kong'i enka yago. Naende tiyagwancha abanto ba mokungu kagocha goteba gose naki naroche gesare ase gete yaani gesoro ase gete motaete omorigeti. Naende tokoba omonto onye kobora bori. Abanto babwate ababwate chisimi bakire abakungu ba bako omonto onyora okogoakera esimi ng'a gwachana na bwana yangu. Bosa igo. Maybe ata na omosani ogo okogotema ogotema ne enamba eng'ao erinde onya kochandeka enkoro maybe akorigereretie aroche ng'a gese aramanyete buya gese atari goitwa gese are banchani na na gose oroe atagete kobasarania. Atagoita, atagoiteria mache riko, atakogeria bosi bosi nki? Ebi binde nebinto bio orakwane mokogamba. Omanyete ng'a ndiabwate etabi gete ime yaye gose maybe are omoibi, yaani egento gete ime yaye otarusie, nario bono toratebe. Nakoigure aye nyanchoka, ng'ai gwateba kware kwenda gochia? Gochia moina oyo bwa oyonde, naki akorokwa, omorwere oraa, oyo omopastor. Mwa pastor oyo orogoro Eh, igaa? bono are kwenda gochia nateba tiga ndaite iga ngokwana. Gwakorire Naende buya, mokorora manya- Nyasaye ontoma. manya na- okware gocha onyore ting'i yango naye Nyasaye, goika seito na amagoro. Yaya. Ngetere enchera eye agati. Nyigu mm. Nakoigure Naende aye rora nyanchoka. embura eye yeng'ete orarire, nyigu buna nkogotebia Nyasaye. Monto taiyo otakerete aba abanto abanto mbamoise na emioyo etemanyeti. Inki oroche ndarorere osoro maybe okwane omonto iga are minyoke Nyasaye narore osoro na nyarebe, naki ororo namanye ki bare gokwana. Aye omanyete bono kogocha ochaka koboria osoro naki mara okonya nyarebe, osoro nere agechwe naki omokungu oyo andendete, goika aimoke igoro, goika aimoke igoro. Nonya naye ng'icheti nchache okong'acha ng'a Nyasaye ninki gete nkwangambete ase gete, onye nere akogambete ase okogechigwa naye imokia enkoro igoro mbori nki nki nyanchoka. Kwarorire? Naboigo bono ere. Soa enyomba orore ekero orakore, tigana tiga bera mwago, rende enka yago. Aye Banto bono. isiko iga iga tari ng'a amenyete omorembe bahati toche kogosarana. Ikae, nonde, nabo ogontarera mambia tiga aye bono iga ndatimoke yaani nasinyire nonya na eki ngogotebia, nonya nakara ngori nare goetema nindosete gaki nyanchera. Yaya yaya, tiga ngende, Sawa sawa. aya gwancha kwee estress. Bono nabeire buya aye, nabeire buya. Toba teba ng'a oko. Yaya, bono ngosoa nyomba ndare, tokwane aye mambia. Sawa. Aya. Morobe omuya. Aya. Eh, tororane. Bakwane bono. Eh. Aya. Eh, Ng'ora. Ah, Gesare. Gesare. Ng'aki bo. Okay. Makumba. Teba Gesare. Ake. Mbuya Mogoteba mbwate ndagokwani enkoro yane iga bobe. Nakogoseire. Gesare ng'aki nkorokwa gose inche Makumba. Ee. Nomate osoro nakabaire omosani one. Tari mosani ogo bono iga? Na nte tingotaka mosani one. Iga akabaire omosani one lakini bono iga tingotaka aye mosani one miss. Ao, saii naye abasacha inche ntasoanane. Tari bono aye abasacha bono tiga nkobeka emegono maya komanya ng'aki ng'aki atari abasacha boka. Gesare naende iga ngechiri. Naende onye ndiri ntari monto omuya ngoboete Nyasae nebibiri, nigo nare goita omonto arare inse pi. Oroche osoro, gose nomogaka oo, nkere osoro nanyomete. Bono yare koba ng'a gose abagaka bare gocha gose nkorwa seino, bagocha korora omwana obo ase asoete omochie. Ng'aki naende omogaka obo agocha mpaka boneka. Origereria bonsi amasikani ng'ai ataiyo. Eh, gose Mpaka osoro bwoneka. mwagataranire. Gose nabo agocha. Taro osoro tinyetageti bono, inche nanyekana bono, gose inche nanyekana. Osoro amanye gocha mpaka bwoneka. Abwate ase ogotabataba mokane. Eh, naki na- inche- naende inche bono nasogete iga bono. Akomotabataba mokane iga boria, omokungu one nyomete, nkonya gwe- gwesagara ndore ng'aki ngochana nkore chiombe, Karatiga. mwakanere. Mokungu ogo mpamanyene na osoro. Okay. Igo naye nomogeni ekenyoro eke bono, okay. Igo naye tomanyeti kende kegendererete kende gionsi. Makumba inche omanyete aro tindamanya gose nonyuomete. Igo tinyiometi mani. Igo tomanyeti kende mbwate omokungu, nkwanye korwa omogano aye. Tindaigwa. Monya koumera na mokane getacho. Orori. Omokungu Gaki timaeti. omokungu omesete aa ning'o? Omokungu omorabuse kabisa omoterere. Omokungu omesete omorabuse saii abanto bagokwanera gose noria orenge omokoro mogosoro. Yes, kemunto. O- Naende mbuya mono, orenge omokoro mogosoro, ninki gekogera naende osoro agocha mpaka bwone komorotota komobwata bwati, na omokungu onde namosinyete. Osoro gasi nkobiaria omokungu oria. Omokungu oria oimoka, obeka ebag yaye mogongo ogenda sobo. Inche nechandire nachire mpaka sobo, namwebereirie, eng'ina otagocha, omwana oria ochire. Naende ninki ekero osoro ocha gocha komotabataba, tamanyeti ng'a abana mbare etown iga aria boisirini ara ararigie Igo osoro bado nkorigia bare na kemunto. Mpaka ekero amaete ng'a Aye rarera nomanyete. amato, rarera amato. Rarera amato buna orarete amato ayio. Abasubati abang'aini bachire aya. Emechando eyobe omokungu omuya buna aye emechando buna eyobekire iga iga, omosacha ekerambauti tari gotenena nonya gotenena nyomba. Egasi yaye noko asiokie iga asiaroke. Momana ase nini, atumie egetamero asiaroke. Togoaka ase abange omosacha oye agogochandera. Igo Inki atari gokoiborera? konaye kwabanyora. Tiangotebi ng'a nonya ntari nagotebi ng'a ntari omwoba. Kai barenge kwanza. Ntabwati gesiomba, gose ore tagotamboka aike aike mombwa. Tari gocha. Gose ore nakomobeka riraba. Igo nebereri, nerangerie emeeting netebe ng'a koranche toite monto bande. Nonya nabo oranyore atantaine. Nare komotiga inche nagoteba. Oikire aa korwa mambia oikire aa. Korwa igoro oikire aa. Nkere asogete akande ng'a amang'ana asokire bo ekenyoro ama ya yatekire. Erengereria sana mbogima ki otegochora. Pole ase ayio makumba, pole aye nanyaigure, pole, mbuya ase ogocha gontebia. Mbuya ase ogocha Inche gontebia. tari bogenki nacha, Tari bogenki inche ko narente eriboti iga ng'ora ng'aki oigwe buna ere, Korache koigwa ng'a nende, otebe ng'a amang'ana makumba nantebete. Tibasi gokora ebinto, gechi koba ng'aki, rende aye nkware gocha orariboti, inche nakoriboti. Aye nomosubati omuya sana abanto abange isiko aria banchete. Omosubati ogokora ebinto biaye, omosubati okorema endemero yaye buya, omosubati ogoekarakari buya. Omosacha ekegwarembe getari kwana korigia nonya nemeremo gekore. Egasi yaye Sawa aye nokonya korigia Makumba. Mm, Sawa aye. Pole nimaete buna oigwete lakini pole. Pole ase ayio. Gokwanera amabera. Eh, pole aye. Mbuya mono. Naigure Mbuya bobe mono. nainche Naigure bobe. pole. Nonye tanga kwanza buna otandorere amabera iga. Pole. Igo nacha kogura omochie oyo, nacha gosaria omochie, nacha gosoka na omochie gaita aria nsoke enchera embe sana. Mm, tiga aye ndengereri buna ngokwanire osoro. Eh, mbuya. Mbuya naende tochia komotebia ase inche nagotebia, aye rigia enchera yago tochie bono inde nefamiri. Rigia enchera okomochiera ng'ora igo, omotebie ng'a aye riboti nere aye imbe, omoyierese, na otamotebia ng'a okoriboti. Because nere tasa gotambera ng'aki, ng'a nainche nachete bwoye. You see? Naende Ekiagera nkobori, onye ring'incho agati ngotagete. ng'aki agotebia ekero kwamonyora bono bare na kemunto oyo? Aye tata. Igo naboria osoro iga, osoro tonyuometi? Nki ogoteba ng'a naende ng'oyo ng'a ng'oyo mokao? Ateba ng'a nkanyuoma araria. Agakana ng'a tanyuometi. Nebori ng'a amaene gesare ase akare namanyete. Aye bono korwa rero, mong'ina riria gwatiga korwa kuga, tabasa gotacha bwone naigwe nakure. Banto na- narora enyomba gekoiyia naende nere obwate amache na egetu omotungi ora ora oranyorimi, tabasa gocha tiga eyio mpaka e- esirire ense. Tabasa gocha bwone ng'a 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 nomorero agocha korimi. Gwacha moto Kere gwake kwama. gopandisha hasira makumba, naigure eripoti eywo ngorora ande buna nkoyedeliver home. Kwaigure amagana ayio. Nanyaigure aye. Pole lakini ase ayio. Sawa sawa. Naende Pole. moe moerese sana. Ningechiri. Eh, sawa, Nombono sawa. ningechiri. Sawa, Nonya nachire aye. naibwate embere ndatokora nonya tokora ng'a ndaria ogo omokungu oria korachete mogondo nere nanyometire ka abakungu bande naende ore omonto oranyome naende orenterere inche Yaya. ngogotebi. Yaya aye bono sika mokago. Oyio nere mokago gwachorire. Nimosigete. Eh, Kende kera abwo tosike omonto ararine chinyomba. gose orabone nere richara ikara Yaya. Kende kera abwo Ganchi eyera, torochi bono maragoba, Ah, omonto nere are. omwang'iti abakungu aba omwang'iti Yaya. Ah! Nakende nakende igo bono ninki agocha koria ekero agocha? Ching'eni nare koenda korigia, morugere. Oh, igo ndaganyake nkoro nkorigia ching'eni echi. Yaya, tari gocha rende, tari gocha rende amanye naye kwandiboti. Eh, bono obosani. Eshida nere eyio. By the obosani bwaito Nobosani mbwera. mbwera. Ika ika ndamonyore iga twitane nere bosa bwoye. Tiga ng'ende. Mbuya mono, Asante. ere nkere buna nagotebi. Naye rigereria motwe. Onye ebinto biakwana biokorigereria motwe, naye rigereria motwe. Sawa, Gakong'ainia sawa. bono mapema. Sawa. Sawa. Tiga ngotiga aye, tiga ng'ende. Ng'anya kwerengereria igo naende. Ikae buya kwani kemunto. Aka chisabu chinyinge sana. Aye. Omosacha oyo goika kwarembe, omosacha ogotu. Naye kore obosacha buna aba. Bono achandekire osoro oyo yaani acha gaki. Atari korara. Yaani bakairana okemunto. Aye. Osoro. Osoro. Inki ekebe? Enkoro yane teri gwateka Osoro. Enkoro yane teri gwateka. Nkong'ora omorembe. Eh? Tiga ngogoche. Yaani bado ngorigia ore kemunto mpaka riria ogwete ng'a nanyuomire. Nki egokori? Okogenda ase Timwarenge okogenda gokora na kemunto roche. Timwarenge gokora na kemunto roche. Mwate nkondete rore emechando Inki mo- gasi. Gokora geki omonto gento ki? Inki mwarenge gokora na kemunto roche? Inki mwarenge gokora na kemunto? Gesare, Eh? tiga gokondetera ebitina korwa are ase ngokora egasi yane. Inde iga iga Roche ngokoroseria iga egasi. nomwarenge gokora egasi na kemunto. Tiga ngokora egasi yane iga iga. Yaani tori satisfied ng'a kemunto Onye onyuomirwe. onye naye tori satisfied ng'a nonyuomire iga iga otige kona kona gotegerera amang'ana korwa isiko iga aria. Nategereire amang'ana goika ntegerere. Ah. Nigo arenge omonto arenge gotoka moka omosacha obande agontebia ng'a Tong'aka igo noroche one omoro obwate, tontwoma buna otagete. Mbutorane ntimoke. Aye Mbutorane baba osoro aye. ntimoke. Mbutorane Okogoteba ntimoke. obwate. Mbutorane iga osoro mbutorane ntimoke. Eh? Ekero okogenda kobera na kemunto roche, Obwate- inki otete kong'orokia? Obwate Inki nana okorokia gokwaka. nonya na abanto? Inki okorokia nonya na abanto? Eh? Obwate nana gokwaka. Inki okorokia nonya na abanto? Nana gokwaka. Inki okorokia nonya na abanto? Tenena gatiga konya gontanga-tanga buna oroche ng'a ntake kogenda gochia iga rinde asinyu. Anga ochie tande omoriki naende roche omobogorerie amache. Tiga ngonkore ebinto biane. Eh? Binto ki ogokora osoro? Yaani ayio tari amadharau. Tari amadharau okong'orokia. Gose nanyuomire buna gwatagete. Eh, inki Naende inki moko- otagete? inki mokogamba nere? Egento okoboria ng'a inki mokogamba Bono nere? omonto omanyete oramwomere omotebi mosari otiga. Omosari otiga gose moikarasete nere marumo roche iga Ah, arenge. kuna. Yaani makumba arenge kogesi. Arenge kogesi ebinto gose Ah, abanyore. bono mwachire koberana na makumba. Mwandeteire amang'ana igaa, ngochire komerana makumba omonto onge omorogi, ogokora Okomorogia ase eng'encho airete kemonto nakio osarete. Otabwati masikani. Nki otete komourera omokungu? Nki Neba otete ng'a komourera timotageti. omokungu? Karamanyete ng'a bono buna benga bono buna benga bono kemonto ntwarenge nere. Kema- Ekero mwarenge makumba- nere. Makumba ekero Ekero akare mwarenge kobwatana nere. nonya obosoku Why don't bw'ogosoka. you want to give up? Nki otori kogiveria abwo ng'a kemonto oyio? Aye inche nagifete abwo. Nki rende mokobera nere? Ntori kobera nere. Oyo makumba ogokong'aina, bono ororire ng'a gose ng'aki ebitina, atagete ebitina nyomba mwane. Oh. Tintageti inche mang'ana aye. Nki omonto otagete gose notagete komenya ase enyomba eye? Iga ng'ai Amache menyete? buna abere. Ng'ai menyete? Oende momenye na makumba na kemonto enyomba eyemo gose omenya. Kana ekere rituko naye ogokira nyomba mwago orosie efamiri otige kona kobwati amang'ana ake Nkirete, omonto. nkirete, nkirete. Gose oro nkirete mwana amang'ana Kai okorwa? akobwati. Amang'ana Kai akobwati koruna gocha naki? ka? Tari esukari naende korigi? Kai koruna naki? Esukari gochi gwachikori gose amang'ana gwachikori? Enarenge ko i makumba ne ejirani yaito. Enarenge gotiga timokwania. Genda ndamanye ne chichirani echi naye. Naye ntaete ochore richibu erimo osoro. Eito omenye Yaani- iga iga, gose obokori oboyanga bwao bobere, oende momenye na makumba na kemunto. Enyomba eyemo, Aye ne momosangere ebitina- aye ne gekogera. ebitina obwate, Genda oigwe. momosangere gekogera nabo otete igo. Genda momosangere. Yaani inkorete. Tinteti omanyete inche nyabo, tonchigorera Omanyete mono tiga omote. tingwakorwe. Ai. Gose tiga tingwakorwe. Gwaikire boka ase ogotebi ng'a ong'ake osoro. Ngosigete nkoete amasikani iga Gwaikire iga, boka ase ogotebi nana ng'a gokuna, ong'ake. nana gokuna, Eh? nana gokuna. Okoruruka ekero ogotebi Bono orwete ekeene. ase okoru, eriogi okondetera iga ng'a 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 moka mokago. Okoruruka ekero ogotebi ekimaene. Mpaka ogotebi ng'a ong'ake osoro. Kwana gontebia ekeene ekero ogontebia ekeene tindi gwekei. Ong'ake. Ekero ogontebia ekeene tindi gwekei. Aya nkonya gwekei. Omorogi. Yaani aye nomorogi etofauti niga. Gekora omorogi botuko akoroga, aye mogaso okoroga. Bono kwanorire omobe, bwate makumba oyio bono naye ako Nonya naye agotebia ekeene. tagete obori boyanga bwago tu, mwende momenye babere iga, Ati- momenye na kemunto. Otasokerwe osoko gochia gotegerera omosacha onde, ndika iga togocha ombori ng'ora ng'ora, otegererete omosacha onde nere okwegena kombua. Tata, nabo okorosa. Omosacha oyo- Narosire. Narosire. I'm fed up. Nao inche narosire. Narosire osoro. Narosire naende Narwo. onde igo. Ira Ati gokwana. tiga ngokani iga amwane. Amwane. Buna okoreta naende. Noroche, noroche buna akaire mwane. Eh? Naga iga mwane. Ntete nko promise ng'a naye orang'anye. Ntete ngote ng'a naye orang'anye ase iga ere saii. Takorema mono. Saba makumba nonya noborimo agache maate kemunto orara rero maate orara rogoro mwa makumba marogoba. Kwaigure? Gekogera okonya komonyonga korwa maega timanyeti ninki otagete. Nkondamore gesare. Tingomanya. Nkondamore gesare. Gekogera aye tontiogeti. Eh? Gochi inche ngokora amatoro iga. Nki okorokia abanto isiko gegosora? Ng'o ng'aki Nki okoroka okorokia? amanye ng'aki nekeene aye. Yaani na- Nki okwegenera mono kwarora eki Chianga nekeene. nkorusia ntare gosoma ekorora ng'a narosire. Chianga Nao inche nkorusia osoro. narosire. Nkokura nkaranse isiko ande naki Aye nachake. ebikori ebi omokumba ng'ai okomanyera ng'a nekeene agotebia gose tori nosi noborimo. Osoro ngoikaransa ase achake korera, nachandekire. Bono inche Omanye koigwa buya. inche otagete ng'eate bono ng'echwerie enkoro yane yonsi omanye komanya ng'a Oh. nokeene nkogotebia. Inche mbwate rigoso. Tiga emekono. Tiga, tiga konya kombwata. Gesare. Ng'ente kono osoro. Tikomata Bwata twakwana buna eng'ente. abanto abanene. Inche Bwata tari kokong'enta- eng'ente. tari kokong'enta ntagete. Ntagete tokwane buna abanto abanene omanyete. Neba ng'a emechando nere ororo, togochi gotegerera amang'ana y'abanto bande korwa iga aria ase bakare. Inki aye okorigeria kemunto? Riswali rinene naki inki okorigeria kemunto? Bono, Inki okonya komorigeria? Goeta. Ere agotebetie naki onye kwaro onye kwarorire ng'a kemunto was not enough ose eri korwa iga iga. Rigia omonto omong'ao orete anse eri korwa of which I'm here to stay. Gotara getacha iga aria. Ase eyio ngochia. Bono, yaani ng'a ase eng'encho bono kemunto nare ekenyoro eke, naende omonto onywomerete gokwanera, gotara getacha omoino iga aria. Gose norabwea ng'a nanyuomire? Ee. Inki mogotenena oranyora saa intereine namakumba oyio ng'a eroche iga abwo nkarasete tokonya kobwatana? Inki oraigwe? Igo mwasa Inki oraigwe? moisaransete nere gose Abwo mwaraire nkware nere? ase abanto barenge. Bono getacha Oo, banto naki mbaiyo. torare nere. Getacha banto Eh? mbaiyo, tiga gochaka gokwana Osoro. emekono etaiyo. Inche nomonto ong'esigete. Na inche Omanye ningesigete. bo. Na inche nimbwate Eh? amasikani ane. Yaani omonto onyarire, narosire, yaani narure korosa mpaka bono ntimogete. Runda, eki okorigia ngokenyora ore. Inche nagotebia, yaani eki okorigia gose ore ngokenyora ore otimoke. Nyasae arase Naende buna ogokenyora, gwatimokire. Naende korwa rero, inche naye emebaga. Mpaka oesike otebe naki nonyiomete. Ombekere emebaga mwana. Eh, aye. Nagotebia buna ere mwago na inche mwane. Nyasae tiga nakoborie, amang'ana aya omonto ogotebia nomonto isiko. Inche nonde iga iga, omonto okoroka bwanchete, omonto ngosigete. Ase ayio ase ekero onye nobwanchani tokonywa twarara gose twaragera, tiga bobe. Yaani tiga botimoke ase bore osoro. Tiga gonsera. Narosire. Kayio okoigwera Tiga gochaka narosire. gonsera. Beka iga. Gesare nkokira Na- timbwati ase ngogechigwa ogotora. rituko erimo nabo nkokira amatuko aya emiaka eye yonsi pi ndemere Chaka gokira mpaka saii. Saii chaka gokira. Ngokira nde Ongosi. ngokira nde ngokira nde mpaka tomanya nonya Nigo bono okomanya. oragose Ngochi ninche. kondigereria ore okage nose ore orimanyete oka onyore tari inche pi. Ase eng'encho otete gokora obosaria. Kira. Chaka gokira saii. Bono ng'ai okorwa okonyo okonyora ase kobe gocha konde ebinto bitaiyo. Boigure nkare. Ebinto bakogotebia buna abanto bakong'ainire emiaka emenge lakini twaberire naye, naende nabo ogochia gotegerera. Inche Bono omanyete, narokanire omonyamagoso. Timbori riswali in my own okwo house. nokobori, Timbori riswali okwo pi. nokobori omonto ogocha kondwania noche buna nde, ogocha kondwania amasikani nobwate. Yaani otebigwe egento na makumba kekoberorokia mpaka ogocha nyomba iga Osoro gokona. rituko ndiri nonya ne rituko erimo iga toratware amani enyomba eye. Eri nari riswali ntari toiranere. Rituko ndiri orang'e amani enyomba eye. Riswali Rituko rigiya. ndiri banto batakora ne mistake. Eh? Nkio. Osoro rituko ndiri inche ngocha mwane iga iga nkogete togoseka. Eh? Rituko ndiri Yaani aye ora- ombekererete iga ne emechando rioka rioka. Ah, nonche narosire. Ombekererete ne emechando. Nonche narosire. Ombekererete ne emechando Osoro. Aye baba, Eh? nonche narosire. Oh. Naende Nainche titageti narosire. mekono. Nainche titeti mekono. Tintageti mekono. Tiga- Tori koimoka tiga- buna otagete igo. Nainche titeti mekono. Narosire osoro. Gesare- Narosire for Gesare- God's sake narosire. Gesare eri nerio omwani ngogokwanera. Nainche Eri nari nerio omwani omwani nkwoga. ngogokwanera. Noroche korora nokora rigoso osoro. Tingokwogerera. Rimama. Ase eng'encho bono Lakini kwanyorire omanye ng'a ebinto ndakore, ebietanetie ebi ogokora. Narosire. Gachia oteme ororo gose tinkobeta nonya na egesike Eh, bakokwe. eh, okoba inche nakobetire. Gokobeta Okoba egesike buna nakobetire. omorogi naende Ntete naye otebe oche nomorogi oiguna ore. naki nki nkoigwa, eh, ekero ogokora ebinto Gachia bionsi. oteme nkobeke ege- ngoko- nkobete egekongo bakokwe. Tiga ndosie eturusi. Ng'a oyo mekono bosa. Inche otogontebia ebinto buna ebi mo- mosacha omogima iga iga. Ogontebia ebinto bitaiyo. Ah! Inche nonya nachierire nkwere nonya amasambo ayio. Emekono, tokonyora nonya omorembe, tari oyo rika omonto oyo tari aye. Ah. Kemunto. Eh, naki mbuya ore. Kone chikono gwachaka gokora gaki. Inche nkore ekonda. Bono nki kogokora iga? Gotiga gonsekereri nagosorora. Bute nkwane nkorema. Ah, sawa, nimanyete totageti gwancherana ebimaene biekenyoro eke ng'a Tingokora konda gaki osoro. Besa Ote to- nomaete buya sana. Inche nkore konda. Nabo ng'a nere omanyete ng'a togokora konda lakini Tingokora konda kenyoro eke gamwane. enchera teiyo ora survive, onyare koyaka amafuta aywo okoyaka onye tori gokora konda. Aye ko- itachi konda lakini, mbuya naende koyancherana buna ore. Mbuya ore goyancherana. Iga. Anyway, inche Ire ng'a bono mwane okorwa. Tindi goakanwa baito iga nkwane, omogaka gwacha korigia. Mogaka makumba osokire, mwanchi one osokire. Kiagira roe. Ng'ina nere kwenkorigia oche baadaye akwere na saa nane igoro igoro. Ah, Orasokire kero amafuta nane namote ngocha neyake elotion, naterera ndete nao namote tiga kombwata omogaka one arache anyore gokonkonya iga rende naki aye. Nimaete Tiga kombwa inki naki nigo okoria osoro. Oete ko rape. Amang'ana Ah, osoro omogaka one arache akonyore gogontarera rende naki akoba inki naki nigo egocha giakoria. Agotigire nimaete otagete kong'iranera ng'a bono otagete gokwana ng'a ng'igwe bobe, lakini nimaete ntobwate obobitina lakini bono makumba niba Oigwe bobe ase ki bono? Inche nomonto omokungu nde bwoye. Nimanyete ng'a Nde bwoye. omonto inche nomonto twabeire naye geka nimanyete ng'a na makumba mogochia amo nonya Bono. tokomwancha nimanyete. Tingwancha makumba. Ah, tiga ebe Na, kona. tiga bono ngote inachanga chenche etype yane tinteti kwansa banto bamwamu. Siku isi ntaete omonto omobariri buna makumba, togochiana iga nonya na omwana torasokie risase. Inche bono omonto buna aye natiga. In fact na ah, inki bono okonya kombwatera nki okoria osoro baito, mbwatoke. Okay. Omogaka one ngocha, naende tiga naete no eh ngake omogaka oria one omuya. Aye, karatiga kemonto, karatiga. Omogaka oria one omuya, nonya nigo buna twarenge nere yaani, tokagosoria iga botuko nonya bono rero, Nigo estyle gete, timaeti naki amang'ana ara, aba osuru, tunachia Mungu. Timaeti lakini style nere enyigwete naboka ngaragaririe. Timaeti, timaeti. Kera, kemonto tiga tobe serious. Timaeti Tiga aye tobe lakini naende serious. Nyasaye oraamue. Karatiga amang'ana amange, tiga tobe serious. Tobe serious Ntogochaka aye nang'o. gopimana iga. Aye nang'o. Natokoboria, ekero ogoteba ng'a ore na makumba. Baba agakobwati borere. Inkong'aine. Tiga emekono. Inche Bono kwani inki rende makumba. nache koremera omogondo obande? Bono maku gaki gaki tiga emekono nonya. Mekono ki? Aki tontebi ebinto buna ebi. Ah, bo- yaani Iga ah. latest news Tiga ekenyoro mekono, ekemo. to- to- tiga twane gochia. Aya, gwatoka omokono. Karwo omanyete inche nonya nonya emechando yabete omeke iga ebere etato, inche tari ng'a bono oche gochera makumba. Ii, Makumba- omokumba nere omwanchi one bono Makumba omonto iga. bwe- bakungu Inche abange. ti- tinkumeti, tinkumeti. Mogaka noyo one, onde taiyo onse oyore perfect. Makumba Nagenda tayakora. isiko iga abwo abere na abakungu, richibu naki marogoba nkoirana are nyomba. Tari kwenda korara ororo. Omonto gwachakire gosareka omonto. Natwara kera omonto ekenyoro ekegima, omosacha ninche ogocha iga iga, twarara nere borere mo- bore- Bono mo- naye bo- gokwana botuko. bono gaki. Ninche ngokwana, ninche kemunto. Tiga ngo- Bwatoka inche moka abande, bwatoka unachesia mali ya serikali, iga egokori inche mo obande, mbwatoke. Aya namali abande okonya gotarera bokong'u iga. Tegerera. Torengereria buna omonto ore straight ore buya Nyo obongo bwaye omonto bore buya. omuyande iga iga anywomire naende still by the way omogaka oria nagocha ontreat tingo yaani Gaki gaki nonya bono konya Nyasaye. timanyeti naki ntanye korora buna makumba nabo are omuya iga gaki omosacha oria Tiga namuya emekono. Tiga- Bono koba tiga kera gokura. agocha okonyora amogorete naende agasamosa iga amogore yaani agontreat buna omwana Bono agwachandekire, Ah, agwasarete. omosacha oria gaki lakini ntanya korora buna naki makumba nabo arabe omogaka ase ekenyoro eke. Naki bono ntanya korora. Kemoto tegerera. Nagotare mbwatoke inche Sawa, mokabande nakobwatoka, mali ya tegerera, tegerera. serikali. Tegerera egento ngokwana. Inki? Yaani nonya okogosabera ngogosabera ng'a naye nonyora nonye no- no- nocha ochake korengereria ng'a nomoete nobu aye nomonto bono obwate amasikani nomonto ng'anchete bado. Naende ngwanchete naende te tiga amang'ana ama Naki by the way, naki Nyasaye agenderete onyore omwana? Nyasaye mbuya are tigana nere aye. Mokago naki agenderete? Ah, Eh? tari lasima oribeke igoro ime. Ewife yago. Inche gaki Anche. mbuya ande omogaka Bono- naye bono chinsa chiaikire koreng'anana, omogaka ngocha are akonyore. Buna tore iga, ngesare okogera ng'a bono ng'a- ng'a- Tari gesare, na obwanchani bwanyore ekeene. Noche naye bono Bwanche iga, obwanchani twabwate ng'aki twa- ng'ai gwachire. yaani bwaerete. Obwanchani obo konye yaani, egento nkere konye emiseti makumba ang'eire. Egento nkere Nimate- konye nkora, nimate- igwatoka inche moka abande, mali ya serikali gwachana, Tegerera. gwachuka mali ya serikali. Bono makumba narenge ekero ngokobwata ritang'ani gose nchire Bwatoke, bwatoke mini mali ya serikali. Tegerera. Bwatoke nkia kiri gegokoria omwanchi one gokonyora are. Tegerera Omwanchi one gokonyora are osoro. Tegerera ngotebi. Aya kwana. Aiga gwasaririe. Tindasari. Aiga gwakorire egento getaiyo. Tindasari. Omanyete ekeene pi kia Nyasaye kere ki nobori Sana nobori onde resire bwensi. goika gaki omwanchi one ache. Naende tiga nagotebia, agocha nagasakara anchete kobogoria either aka red gose aka green. Oigore ime, mpaka onyore kambogoreretie esawadi. Tiga gontogeria obochinga. Ekeene. Kemunto tiga Nomanyete bo. buna igoro akandetera egesindero Tiga go- keng'isaine yaani amete esize yane gaki makumba. Twana kogoretera egento otagete. Gaki keng'isaine yaani igoro igoro. Ngotebi. Eh, konyora Okay, nabekire ikonye sawa. mbwate mono yaani. Noigwe totagete kong'anya. Makumba. Ah, togotegerera notegerera. Sangapi agochocha gaki nabo Misiri. Akima kwarogire. Oborogi kwabekerete. Makumba. Nga baba kwabekerete. Gaki makumba stay yarobia. Ai. Bono nkieke. Gaki Nyasaye bono gaki Makumba Nyasaye. omuya. Gaki osoro ngotebi. Ngogotebi bono ebinto otamanyeti igoro ya makumba. Bono omosacha omogima obeire buna abe abe agotiriga ogosugumuna sokoro yaye ache konyuoma. Nere ogochi konywa bono na- nere ogosokera gose ninsoko yaye. Ninche konyaganyete ninche Nyasaye atoganyerete tobwatane Nimwate Ai, makumba achete asende makumba. ngotebi. Ai. Makumba tari gotumia bongo bwaye. Makumba achete asende Oisire kombori gocha. ng'aki. Achete ko Ebagi eria okonyoa bono iga mbogoretie aganto iga kai makumba. Osoro! Lazima oge. Nomanyete nkwang'angete. Inche ngakwanga Osoro, Saa ngapi? ngesibi buya nkaba omuya omuya, ngake nkereta asore, ngocha gwesoki, eh? Okanga goseri gesare, gesare, genda akonyorera abana nonya na edasani bagenda ba m- m- getii bachiese omopira, eh? Kimto- Osoro, tiga ndagotebie, yaani ogankora richara, eh? Ndwete ase nkorunga chise gokorigia, nomanyete ekiarusete ase narwete? Sawa. Nomanyete ekiarusete bwone? Obwanchani. Naye, naye kwandete, Gose- obwanchani nabwate ase enkoro Gose yane. nanche konya nataka- Ogandetera madharau, ngokwebereria oseri gesare. Kwanya korora omosubati okwebereria omosacha amonywome. Gose nanche Eh? konya natakire gosari gesare Konya nkoma gwatakire akoro. gento kieke. Osoro, karu mwane genda. Aya. Ngwatoke. Tegerera rende ngotebi gento kia Inki, omoerio. ngwatoke tiga gontara nche mokabana. Tiga bono ngotebi gento kia omoerio omonto omanye. Inche natwarure ase atambe sana. Naende nomanyete boigo. Naende ntake to understand rero nkoba ima afa tinkorara toro chike. Ah, Tinkorara toro chike ng'a bono more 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 na makumba. Inche tinkonyara. Bono onye ki otagete nkore kende gionsi otagete nkore. Kende nkeiyo orakore tiga ndagotebie. I think yabere late. Nimate nimate gento Late. Nimate gento. Naende amasari tinkwanyamanyete lakini tonya korera tigasi. Bono naende togokorera egasi. Kwanza Ara, muna yaye. esande tara kaka. Ngosari gesare ochiche. Nonya nigo ndoche inche chingaki chiakwereire, inche iga mbuya ande. Ah, gose tokomo bono abwo amang'ana arire. Roria ekio, genda aye oramoserie omare tomanye gokwana, lakini ase bono iga, Tiga mosibamo gokwana, onye ure ure. tiga Ah, gokwana tiga igo. gontarera inche moka abande, eki bono gegokori. Karaigwe rende gose Ah. gakorwa naye bono. Genda aye oramoserie omanye gocha, lakini ase bono iga, inche tindochi. Ah, mbuya Kemunto ande. igo ngotebi, gwancheti bwancha, neba ng'a tontageti, gaki mokumbere yaya gaki, gaki gaki nonya nonya osaba Osoro, Naende oraserie gesarwa magocha nabo toragambe. Tiga gataka gokwana igo. Osoro mbwatoke. Igo bono obwanchani bwane bwachiete. Eh. Inche tokumeti ng'a ninkwanchete. Onye riria gwachiete nache. Onye riria kwang'anchete ango ngwasereti gesare. Gose ng'omoseri narenge. Omoseri kwarenge riria eri. Okarosa bono naye okaba gose ng'aki okonyokera. Nkarosa naki nonya bono nkwamaete ninywomire. Ochete korigima kumbe otari kondigi twabete torarorana amatuko arenga ewiki bono. Nkwanya kondigi mpaka rero mpaka buna gwachire konyora iga anywomere. Gose inche na. Naende onye otache onyore nyuomire, nkware tori ready gose gesare gwachire ore ebinto biao otari komanya ewiki engima kemunto omoyo akare gose akwete mwaye mwabo. Omonto tiga ngotebi iga tari lasima omanye esababu gose ki Osoro, gose ki. omonto onyuomire ge tiga gontarira Komo. tiga gontara nchera Togenda omonto komo aye. Osoro nchera omonto Togenda- onyuomire togenda togenda Osoro komo. nchera omonto onyuomire mbwatoke Nonye- Osoro ninywomire mbwatoke Tiga amang'ana amange. Osoro ninywomire Tiga amang'ana mbwatoke amange aye. baito. Tiga amang'ana amange intwe. Ah, Intwe osoro ngatebe. nchera omonto onyuomire Tiga amang'ana mbwatoke. amange Osoro gaki. nchera omonto onyuomire Omanyete tura mbwatoke. abanto twarure ase asambe. Tiga Nchera amang'ana omonto onyuomire osoro nchera omonto onyuomire mbwatoke. Osoro ninyuomire mbwatoke. Mwanchi. Ngigenda ta. Noyo ngotogontarera. Osoro. Igo mokoroga boroga baka mogaso. Eh? Bono makumba. Igo mokoroga boroga baka mogaso ekero ekenyoro eke. Buna tore abasani iga makumba togwancha. Igo osoro tobwati bosani na inche igaa, oborogi okorenta bwone igaa, tontakereti maya. Bono oborogi naye bwao gaki gose na bono gati naye ning'o. Inki eke bono ogokora gati, bono inki eke ogokora? Gati yane naye ng'ourete omonto. Bono inche ntakeri gocomplain. Okouru ki? Inche ntakeri goka. Abo nki nki ourire? Bono oyo ning'o? Oyo ning'o? Oyo nke omonto one. Osoro nki ourire? Bono nki kwete omwana oyo gaki? Inki ourire Nki kwete nakobori omwana osoro? one? Koratiga ng'o? Aye baba. Eh. Ng'aki nagotekera ore kaa? Egwantei na nabe omonto omoturibu. Ase. Nki ekero okogimoka na ase compound iga? Akonyogi bosa. Nacha gokora ki? Bono makumba gaki. Osoro kwanya emetienyi etato yare konya kondora bo. You send me home. Igo minete iga bono tori basani bono. Osoro konya kondora bo. Makumba tiga gosori bono ga bono gose Ng'aki bono mo na bono ng'aki bono mokora ekenyoro eke. Bono kemonto naye ogwanchana. Yango tabi korera Onye osoro. onye karende miyana otati kong'a. Aye. Aye nonyomete. Eh, nonywomete. Nobwate mokao Tiga gesare. mbere bwone. Oyio gwasinyire one emeremo yokomobiara. Aye tata tiga gokwana ebinto bitaiyo. Okay. Tiga gokwana ebinto bitaiyo Igo kemonto. ogocha korigi igaa. Ntwabwate emebongo na Ore tubo. chisegi iga iga. Naye ose gonsomera gocha. Tari gogosomera bakumba ane omonto Nobwate omonene. mokao onyomete noigwete? Sika bwone igaa. Egeita keria timbasa gokora gosoa egeita ekemo. Makumba ntwakire noyo. Omwanchi morwani. Tintageti oyo tinkorwania Omwanchi ndaite ndaite morwani. ndaite muna ekiabuso ndaite mpaka ng'ite bosa. Tabwati nguru. Geita kere korureo. Inche bosani naye mboye korureo. Pi. Nisikuone hapa. Bwone iga. Makumba nabo kwamwire ng'a to- tokomenya igo. Emechando obwate mwago kora mandisi. Tigana na amang'ana a mwane. Intokokwanera kemonto. Naende tari ng'a bono ekero nario oria Eh, ogo tata. Ekegera okoigwa. Mobori. Ekegera okoigwa. kemonto. Omwanchi one okwanire. Okay. Igoro oche ng'a bwana eh chichari gocha gonkorera. Agosire gonkorera gose. Ai! Nakomo agosire gonkorera ga. Nomanyete gakabua. Omwanchi obwate chinguru Omonto sana. ndaite omonto, omoite mpaka Omwanchi mosiri. obwate chinguru sana. Nagote. Mosago jari mosago. Ogotumia chinguru chiago bobe gose otumie obotambe bwago bongosa bono otagete bono komoira bai chinguru Otagokura ekenyoro geche kemoteru kemoseru ati moita. Nkure. Omwanchi ng'a ribaga nchomete nayo. Aye, tara gochika. Atite kong'enta. Aye. Ngoigwa kaye. Ngoigwa kaye. Ng'ako. Moisie. Ingo batiga. Yara kintomanyeti aye. Ingo batiga. Moisie bono abarogi bare ekenyoro eke. Omonto obo namorogi aye. Omwanchi omete korwana sana. Takoenda mosoti oo. Omwanchi omete korwana sana. Kwanza onaye. Kwang'akiri. Eh? Nonya aye tigochi gocha magana ao. Onye osanyara gocha kondwania iga abwo iga ase rigero Yaya, tigo. bono Bono onye omosacha ondwani. Gote mogondo narenge inche. Inche nabwate mang'ana omwanchi naende namote Naki mwana gokuna nere negari. Nakote naro ogontera ngomate inche nomonto Nako onyuomire. machi kobwate ng'a omonto. Nkonyabwati sana. Nkonyabwati sana omwanchi. Eria point yako sana. Narendire. Ndendete sana. Kera gochia aria ondo ondose ritoke ndi. Mbuya mono. Mogane gochinga kabisa. Moisio onde ase gochia komoita. Moisio takonetera ng'ende echela. Ase ritoke riria naende o- o- mo- roria emenyo bono buna onarete. Naende twabusa enyomba eye tiga ng'iche nyore ki. Abanto mbare ense eye, bangocha gokeba. Omenda. Karemeti tata ogocha ng'ora igo tokaremeti ogocha ng'ora okonyegera gocha gotuyana iga. Nachoka ng'ora iga siku hizi ndoche mori iga tumbo kwa tumbo kari. Nachoka igo rende tentaborana. Mbuya more korwa seino? Mbuya tore. Eh. Natimoka nsa iga kidogo, nganyete gesara ache torore gose togende kobusura gose ago timanyeti buna emebango ki abwate omogaso oyo. Kobusura moraye otarari nonye ndanchi mokogirekera mogondo tata. Ndanchi twa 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 twekong'era mambia mbuya tore. Mboronge. Naki bono? Mbuya ande. Inki ogwetumatera iga na kere ekebe? Mechando mbwate gaki ase togokora. Mechando ki bono? Yaani naye mechando, rituko ndiyo orasangi bosa igo ng'a mechando tobwati. Mechando ere part of me aye. Naki inki inki mechando inki? Eh, nacha gose nonkonye ase eng'encho nimete na omosani ase ntete ogotoma gochia na omosani ogo naende tonkani. Ekero rero tari inchara ekoriete. Rero inchara nendiete lakini kigwateba mwekong'era mambia ekwankora chinguru tiga nkire bono ndore ngai ngosoera naende. Yaani ng'ai orachie gontoma, bono okogakera kende. Sa teba ng'a. Mbuya, ee nabaroche na omo MCA. Oinyorete riiri? Ee manyete, otagete naende amang'ana naende gwachakire gotu- Yaya, tari gotu- igo, goturia ebinto bio- bie- bia emegondo bono. Mm, nimete na omosani oyo inche amang'ana ya emegondo natigire ase eng'encho Ng'isa kobwatereria aye emegondo nabo ngocha gokoratera nsinyo ngai nkobeka omotwe gochia. Kwani inki otagete komogamusia agokore? Ingo ntete ndomokwanere buya iga, momborerie amang'ana aria aito ng'aki anyakorete. Amang'ana y'emegondo? Amang'ana naro twakwanete omanyete saisi oroche. Ah, nyomenda teba kwana kwana buya buna omonto omanyete egento Gose gegokwana. nomanyete nategemete bamura aba ntegemete bono banywomire bachire yaba makumba, makumba nanywoma omanyete. Keratiga, makumba onywomire? Eeh. Ekeene gose koigwete? Amaene pi makumba anywomete abwate omokungu. Chigaki. Aya abwo ase ang'e na abaiseke abagocha orarete iga. Amaene pi bono oroche. Ore nekeene? Yaani bakumba konywa batari gototebi. Iga connection namwakera mbuya ere. Iga connection namwakera ya nyabwabu igo yaetire nyabwabu, omosike narora tibasosire bamanye bwa ekenyoro eke. Nyabwabu ne ritusi gete lakini nabo bagokonyana na bakumba. Obe, ribembe riria riamate aria baria bakwana sukari nguru. Ah nabwo abwo, oria ogocha nere okonye spin buna eri. Oo. Aba rende barache barache nabo bakonyarora makumba. Agwo goika arenge goetia Kai omorero. kai kai gwachire mwaye. Mm, mm, tindenda mwaye lakini ninyigwete fununu Mm. aba eng'encho nonya ndoche buna ngoeta isiko iga aria ndoche amasiko abusire iga, chibuobi chiomirwe, Nabo okomanya omonto nara. omonto nkaro. Eh, goika nachi gocheck nonya bono iga kogenda korora makumba motebi ng'a tata gaki ntogwakera econnection naende abagisangi iga, Mm. ogo tori korosia nonya ostrungi. Aba naye tari ng'a namakumba okogoserete, Mm. naye otebaine estyle gete. Yaya nere ongoserete bosa nomanyete buna are, bono Bono inche aro engaki serious narenge bono, Eh. ndoche ebibo ebigori ebi ebike ebike, Mm. mbirakora go- gochiesa ntokorosia family. Bono mo- mogambi atabwati momura rende naki orakore? Yaya bono omanyete omomisia riria nankwanerete naende nabeka natebire tochi gotebia onde. Koratiga. Omomisia mokagamba amang'ana y'abanto abanene? Ee, akamboria obosani, akamboria emiaka ere ngamobwate. Tata Nyasae. Bono, tete ndomotebie bono. Kara tiga gochaka gontoma rioka igo omomisia nagotagete? Naye nomotagete? Nabo nkomotaka ase bono ase eng'encho natagete makumba, makumba onywomire, bono nabo nkomotaka bado ng'ende nainche nyomo. Nonya ogotaka nagwo kare, nomanyete ng'a aye nomwana omoke sana? Tindi mwana, tindi mwana nakinire bono, na inche nabo nabo nkoba Abe omokungu moka omonto, alafu egento kende nomanyete ng'a omomisia nomonto omonene. Eh, omonto omonene nere togokorengereria buya nere obongo bwakong'ire totigane abaisia babe kabeke oroche intwe Omonene obongo naende omonene esaisi asore. Igoro oria buna abwate enda? Bono gaki nyomenda nimaete bono otantaine, aye na obonto boria bokore gose na oboheartbreak bokobwate bwa amakumba, ng'a bono otagete gosoa ande onsi. Yaya enda eria kwasomete abanto babwate enda eyio babwate chibesa sana, kwanya komanya? Ah, chibesa mbuya nabo aratware, lakini bono omo MC, akagokwanera agagotebia ng'aki bono? Ase antebetie mbomo naye mbomosani oye, riria nkoboa. Lakini bono ntaete onde omotebi nabeire serious bono, nanchire mbe omosani oye. Bono ng'ende mokwanere motebi ng'a Eh. ng'aki ntome bono ntome. Omote- Motebi, omenda bono bwanchire omwana oria bwa Okiondo. Okiondo oria Lakini ochandete yaya ekenyoro. nonche tinkoigwa omoro moyo moyo one buya, konya na omwana omosinini gose gochia kogambera omwana omosinini buna aye gochia ase omo MC. Bono gaki ase orokoro omosani one naende naye ng'aminete, naende naye kwabeire ogonkonya gesa gesa, bono oche gose nabo nabo ngokorera kende gaki ase oro. Amang'ana, nki omanyete igoro ya omo MC? Abwate chibesa, na omogambi onde taiyo ogocha gonchegi, abwate enyomba enene, natang'e enyomba takong'e echikoni eria ere echikoni ere maega iga naro aro, antigere ekebungo gia echikoni gioka. Nki bono kiaberire gaki ense Nyasaye, abakungu bacha bakaba ebikone, yaani bo omokungu kera omokungu oigwete tu eyaki ande onsi ase omosacha onde bwensi. Nomanyete ng'a omwemc nabwate abakungu batato. Bono inche nimba number 17 nimba number 20 gaicha gaichana inche mbarire ng'aki inche moka omo MCA. Mbwetegererete bo mbwetegererete nyo nyomenda? Eeh. Koranga omotuga, kende nkeiyo gekobuga ime, nyomenda. Noba namba ende yonsi naende ase omonto omonene tintageti komorama ase eng'encho nabo orasange nokomwanchete lakini ase omogaka omogima buna oria. Ee, omogaka omogima okong'ete obongo obo torarisonie amo iga tokonyane. Nyomenda ng'aki Tari bono abaisia ndagote. bakogorera egekango mono emesi. Igo bono siku hizi tori koteba ng'a ng'a five otagete bono chibesa na omosacha okong'eti obongo. Nyomenda. Kwa mia mbili iga kerasokire mambia. Ok. Omoragwa bakoira nokwemia. Eh. Ring'ana riarure. Ng'a bono igo naye notachete ense, otagete konyuomwa. Mm, narosire. Ase eng'encho nkaga aria noroche obokorokanu bore ororo, na inche bono mbwenerete ng'enyorerie ase. Nomanyete egento gekorokwa amasangi? Amasangi? Ase ekegusii. Nkonyaigwa. Amasangi nekero abanto bagosanga omonto onde, neba na abasacha bagosanga omokungu gose abakungu bagosanga omosacha. Bono amasangi aya, nomanyete ng'a nyoko moke gochaberi, nere na ngo ngotara aroche mwa omwemsi, eki nge tokumereti. Aya bono kare bwoye na inche kinde bwone iga iga, ngai togochituomerana. Ah, Kai, lakini ng'ere mbatwaranete mbatwaraine na omwemsi eki nge tokumereti. aya. Goika osa. Gaicha nainche nimbwate ribaga riane ororo, nainche mbarire oo. Omonyorere abana. Ee. Nomenda. Kera omonto omonene nare tintageti nkore gosirete gose gokomeka chidecision chitaiyo, tiga inche ngotebi iga, tiga ng'ende ndore makumba oywo, omokungu oywo anyuoma. Okoratang'ana mwa omo MCA aya amakumba nkando twainge amang'ana twabwate main, oende ase omo MCA omotebi inche aro nanchire. Agotebia ebirengererio biaye. Eki negento rahisi, naende nabo nabo ngogekora, lakini nyuma ere ntagete oraira chinsa, oire chingaki ase nini iga. Nimbwate obotantanu bwane kera omonto nabwate oboremo bwaye, lakini naye bono ndoche nkongosa ogochia. Kende orarengereria aye bieka omonyene bwerengereria ng'a ekeene eke naki ntagete gokora. Naende kegera korwa gwasoire chinyuoma echi, either oisarerie obogima pi gose bobe, gose osoe ase emechando ya emiaka yago emenge. Inche ninde noboene goika obogima bwane bobe. Chibesa nabwate, chiombe nabwate. Enyuomo tari besa chioka. Kwanza endagera abwate yoka. Oraikwe ase eng'encho abwate abange naende abwate chibesa akonyora onde bwensi atagete, achake gogotreat buna omonto oture. Tagontreat igo pi. Ome omanye ninche nde kaga aria bono for example inche nde kaga aria, inche ngosibia chianga namosabusia kabisa, namobrushera ebikoroto, na na make sure arabete rioka, oroche nachia konyora chinguru chio chiokoreta korigia abanto bande. Nomanyete Gose omo- akoinora oria ore kaa nomuya. Bono tagokora bochingo Igo nagochia koba ribusi, ribusi. Tari ng'a ribusi, ekero onyiomire naye eresponsibility yao omo omogaka arabe, omogaka aigote, nari orasikwe nonya ase Nomanyete gokora ekenyoro. ebinto ebi ng'a okomoigoti na komorabi. Eh. Na komoisaneki. Nabo ngochaka koi kwegera korwa bono eh, gose to tochake classes kia kia mapema, na naye otagete konyora indoche. Nomanyete mora bwa omc. Omwana omwana oria oria ogingerete buna rikorobo. Oria nare naye ng'a omonene. Timanyeti aro, Bono lakini igo nore ochi korokwa achi gokoroka mama. eh, kai. Wa. Nomenya inche nkorere efavour eyemo. Genda orerengereria buya, ng'a aya amatuko naende four oche oirane. Tiga ngende rore makumba. Aye ntebi ng'a bono marogoba nkwenda ore, alafu nkomokwanera esitari gete iga, nkwe nonye nonye aka mia tano iga. Ayio okorusia mia tano. Gose nkong'a aria, goika ng'e ebese. Omanyete ebesa aro nabo ekong'a obo amatemu, ndore nakora lakini bono aye nochobe buya, gose naende ogochi gochandeka naende oirane gocha igaa. Tingochandeka pi. Iga aria, Waa. iga aria tingochandeka pi. Igo kwahakikishire nabo otagete igo? Eh, sawa aye tiga ndore buna ngokora, lakini tindi kogenda buna otagete, nkorachakere mwa makumba ng'ende mwa omwemc ekiagera bono iga naende ndore ase nkitararwa gasi, ng'ende nchi komorora onye taiyo ndore gose nesibi ngoaka obisi, motebi rende appointment. Sawa sawa toeba rende. Ekame ko tokorang'ana rende advance. Bono karaika aye Nimanyete kara bono iga okorakore amatoko. egasi kwamanya goakana. Kai Nimanyete osoro. saa hii amatoko okogesa mino kwaoni. Kiri iga aye tokonya gotebia banto lakini igo okoirana marogoba ekero kwarure mwamakuma ocha aye. Sawa sawa. Sawa tiga ndeke gochia maata, ndatenye kwanza, narinda ndaburuga nonye na agaturungi. Sawa nainche tiga ng'ende ndore makumba, ndamokwaneria omokungu oyio rende. Aya. Aya. Aye kemonto ngiokora iga? Naye ngokwanera takondigereria igo ngiokora nsa? Chibando nkoborugera. Nki eke bono ngokoboria riswali buya gwacha. Chibando nkoburugera bono aye oroche nki ngokora ngote nkaransete ah. Nki nki okorwera nyomba gocha gokora iga iga? Nki nki otaberereti nka? Bono gaki nimbere minto, inki giagochanda mbere minto, osoro ne chiombe ong'akanerete, kwandwerire chiombe, Ngekomboria ebinto bitaiyo. kwanyakorete nonye ne ebichuchu seito, nki gegokoria? Eki Esababu- ngokora tiga ngekore nomorembe, nagosorora, Esababu nero nagoaka riaki. ngokoboreria igaa nki okokora nsa ase bono nare gokomera gokomera ndoswe nko nkomani. Bono nki ogokora nsa nomanyete nki abanto mbanto ki bakobera nsa? Eh, rigerio nonya obochafu bore igaa, Ah, eri nemepira era. osoro Chine nyigwete- chisigara echi ne eh, chine chinyasore chikonywerwa ekero geke igoro. Okare kogamba sana osoro. Omanyete tinkoboria ebinto serious omanye Ah, gochaka koigwa. yanche nyigwete nkonsiorora noro obongo. Ng'o mwarenge nere nsa? Abasani bane nganyete bacha. Abasani ki? Yaani abanto bakobera egento eke igoro no abasani bao? Goti nabasani bane. Igo abanto intware abasani ase enche twanchaine. Ebibaga ebi bi'ekenyoro. Ebibaga ebi nabio abasani bane. Obwate abasani ebaisia. Kera Tari moiseke bi- taiyo iga gocha obera kerogo eke igoro. Igo tintware abasani abaiseke boka. Obwate aba- abasani Ah. abaisia. Igo to nomanyete e- ebi togokonyana nabarabwo ne- Omonto omanyete tingokoboria riswali, ochake Oh. kong'ira nomanyete ng'a eh, nomanyete aba nabanto aba- abanto basarigete orasange babwate nonya ne chindwari. Otete kong'itangora. Tari ng'a ntagete Tari bo. gokoita ngokoboria. Ah, ah, egwacha ondwani, ndwani. Ndwani, onye gotira bo nkwane nonya eduka nkogorere omoyio ochombete, gose ngoyie engori ndete onsunge, eh, onye gose ngotwere ekeranya ong'ite, ngote egwacha ong'ite, egwacha ne ko kore ne ko koigururugete igoro otoche kong'ita ng'ake nipige. Omanyete tinkoboria egento buya, Ah. bono ochake konkorera korera iga, ng'o mwarenge nere? Tindaba nonde iga nde iga iga nabwo nganyete Tindi abasani gosuka bane. noo nkobera Ni aria, omanyete bono nomoisia sawa. ochire kori gose ne emepira ebagotumia, ah, mominyoke nere gochia emetaro. Tominyoke, igo bono neriraya okondoka nkora. Inki Inche ogokora iga iga? neriraya, In tari fact bo. naye gwa- gwa- Ah, ah, inche neriraya. Onde bwensi ogokorora ekerogo eke igoro akomanya aye neriraya. Igo ekerogo eke neriaka amaraya. Echi ne eh, Amaraya abaisia gose basarigete na iga. abasacha bakobera iga iga. Nebisagane bikunchunya sore na ko chisigara nabio bikobera Ninche iga. omanyete eki togokonyana nsa inche ntiga. Mogokonyana nabarabwo? Eh. Kemonto. Aa, ninche emete obokonyi nkoba, na barabwo obokonyi bakoba. Chinyasore naye gwachakire koonia? Aba nakure, naro nataka. Chinyasore okoonia? Ning'ori ninki gicha nyore ebesa? Ntange ebiara ebi biao. Enyasore okonywa? Chinyasore okobogoria? Yaani buna ondoche iga ninywe enyesore. Nomaete mbanto ki bakobera agacha? Aa, ekwabeire esese okonya gontunyana kera ase. Aya tondoka esese omanyete. Aa, ekwabeire esese. Tinkoboria egento. Aa, inche naende otige kondaga. Ntige gokora gaki? Tiga nkondakoboria. Riswali ndire gase nini ntete nkoborie. Eh. Inche naye naki tore? Inche gose aye noyone. Inche noyogo, tari bo? Eh. Kwandorire chiombe nki gekorokia buna inche noyogo? Tiga amang'ana ye chiombe, Aa, tiga amang'ana ye nki chiombe. gekorokia inche noyogo? Chiombe nabo nkorwa onye Aa, chinsa chinde. ni sawa. Esi bono iga buna toikara, Etwanchaine. aa, buna bono, aa, ayio obeke kando. Bono iga mama ominto ararwe korwa iga abwo, aborie aye ning'o? Gose agokomotebia nose orone. Aa, inki gekorokia buna naki inche naye ntore amo? Abanto mbamanyete bonsi. Banto ki? Ah, Kwanya kwenda tiga okwane amaswali mama. amange tinkokonyora. Kwanya kwenda seito okwane mama. Nkwane mama Tiga omino. ndagotebi. Rituko okoira obokima seito bwa obori, nario okoro nkorokwa oyogo officially. Ase bono iga in, in fact inde single. Tiga emekono gochaka koreta Bono iga chistori ande chi single. ogochengi chistori ching'ao Ah, ah. notete konta ing'a mama omino tana gocha nabo tokoenda nonya bono iga mokwani toende mokwani bono. Osoro, otete kong'ita, ng'ite. Ng'ite. Ah ah, mbwato Tiga omanyete ng'ite. gotwara Ah ah, obwenenu igo. ng'ite, ng'ite, ntete ong'ite. Tiga omanyete Ng'ake, gotwara obwenenu igo. Ng'ake, ng'ake. Osoro ng'ake. Otete bono ngoake, Ng'ake. abaisia abwo ogoteba abasani bao banywete chinyasore, obabisete ng'a bache bandware. Ng'ake, ntete ong'ake, ng'ake. Osoro ng'ake, ng'ake. Notagete? Ng'ake. Notagete? Ng'ake. Notagete? Ng'ake. Eh, ngoake bono kwabeire abasani, ne ababisi bakogani Ah, ah, chinyasore. ng'ake. Ng'a bono Ngocha ote- otete kong'aka ng'ake. Tiga ndagote, inche naye ntori kende, etore twabasani. Achi. Ee bono. Oinche ogotebi? Ee. Oinche ogotebi? Namoigwa. Igoro y'abaisia babe chinyasore. Ee. Igoro y'abaisia bagotioka iga iga. Ng'ogotebi nabwo. Gose nabwo gwatebire bono abasani Ah, bao? ah, Inche tiga ndagote. Omonto nkwana Rituko kong'enenera iga. okoirera chiombe seito, gose rituko okoreta obokima bwa oboria abanto ba seino bagocha seito, oroke naki chifamilia chibere nchibwate oboiri. Bo- Rituko eri nari ndachake gogotegerera ngote naki osoro, rero nkoenda nde asegete, osoro, rero nkoenda nde chiro. Lakini ase bono iga, inche naye, timbwaneti Ya. gokoeni explanation. Naigure naigure omochando ogo asore tiga gwoka naye ngosareria ore erieta nainche onsarerie erieta. Erieta nerisaregete Onye- already. Onye ne Erieta ansare, insare Tiga ti, kira. tari bono Ah. ngocha korikora kwerende. Erieta nasareti kare. Kemonto tegerera ngotebi ebinto bire serious buna okoira obokima na ebinto ebi bionsi emechandero yonsi toratware nabo togocha konyetioka riga iga. Nabo togocha gokwanera iga. Tena gwacha gokuoga. Bono omonwe ugoera. Naro Omonwe ugoera. gokomera ase ang'ao ntore. Omonwe ugoera. Bono igo omonwe ere. Ai. Otegwacha na ekekuba ii. Toende bono nkwane omama omino Asta saye. yongo chigenda orete Kemonto chiombe. tintaeti Tiga osire igo. ndaganya abasani bane ensa. Kemonto no ngwanche Pia tintaeti box osire igo. genda seino ntige iga abasani bane mbarenganyete ensa. Tintaeti osire igo. Ah, bono Ogotiga inche ande osire. nasirete kare tari Ogotiga ande osire. Ogotiga ande osire na abaisia babe chinyasore. Aba mbatabwati efuture batabwati ase bagochia. Nigo tokare konyogerera sana. Bono nkiomineti ekero ogoteba igo. Okare konyogerera Igo bono sana. nki bono ogoteba ng'a Amanyinga ane. omanyete nsaro tingogotiga. Tatageti banto bakonyogerera ngokura ande. Ngokura ande. Mokure abasigari bache nsa iga banyore ng'a nore ase chinyasore mene inche ntete gokorusia nyore Soro abwate nche oroche. mbwatoke nche kong'umisa oro soro kwang'umisire mbwatoke ah ngokoroma ande osoro gokoroma ande Beke ngokoroma bikoroto ebi. ngokoroma Beke ande bikoroto ebi. osoro gokoroma ande Beke bikoroto ebi. osoro nche gokoroma ande Tando chigabo. mbwatoke Tando chigabo. muno kwambwata Tando nakoromire chigabo bone. naromete omonto agacha gokoga buna esese Tando naromete chigabo. omonto agacha gokoga Ora- buna esese ora chinga Gocha chinkoge. kogokoga. Nga chinkoge. Ngokoroma ande okoge ngokogore buna Tando esese chigabo. ngokogore buna Tiga esese nchinkoge. mbwatoke ngokogore buna osoro mbwatoke ngokogore Ora chinkoge. Tando chigabo. osoro Hasta yo gochia. osoro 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 Mira kwenye wantarara ngo nagutitira obusana. Otonye tori gocha rero, ontebi nainche ng'ebange kebosacha. Ekero omomisia okonya goakera kera abanto chisimi, teri koba buya. Ee otakeire ontebi bono iga, ontebi na Omogambi, naki bono? ase nkoakera nde esimi. Ke, naki omogori? Mbuya ande omogambi, teba ng'o? Mbuya ande. Eh. Ee. Bono iga na- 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 nare goeta iga aria iga, nakora iga gokogamba na esimi naende toroche riria ngwantebetie about oboremo boria. Ee, mbuya bono gwaikeire. Oboremo boria omanyete nachiete ntete chide title deed chirosiwu, to- tobogore. Ee. Eh. Omanyete, aye tiga onye gokumia ebinto binde naki iga are ase ase agotebirie iga aria, koraa convince iga, twakane chibesa, torakane eywo, Togosokia amang'ana ye chibinto konya kobeka beka ebinto chi gose mbinto ki, ebinto nimaete omanyete ninde ninde eserekari ime. Ee bono omogambi. Ee, aye bono tokire okore ebinto ebi bwango bwango iga, okore makori. Makori omanyete inche ninkwegenete. Nong'egenete ni notong'etie egasi oteri mato aria mbora inche nde manager bono omanyete Ee, ninsikire. Bono, otakeire by the way, otakeire ekero twakorire ase ensemo eria, ntagete oboremo obo bwaye igaa, ntagete oboremo bwa antivirus bwensi igaa, ekiagera omanyete enchera nere nkoigwa ngigwete aba aba eserekari ekonyora buna. Ee e common land. Eh. Since it's a common land, etakeire tomotebie amang'ana iga abere atato iga, tonyare twanyora oboremo obo twaa Abwo omanyete mokonye. Bochaberi, Mm. Bochaberi are egesirani sana. Eh, ah, it is in Bochaberi are egesiro egesirani sana, Eh. okogera ntoimeranete nere enchera tata agansoka amang'ana mpaka Eh eh, omanyete abasubati nabo bare, basubati batabwati monwe, mbari korora gose nabasubati bare. Ansogete mpaka ngasoka ngatira gochia rogoro nkirete lakini egento gioka namotebeti, oboremo boria nkobagori tore amaremo maiga. Egento kia maana, aye kwatiga aywo egento kia maana neke, genda iga aria ntebe ase tranchete chichuba ibere, genda iga aria mosoke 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 moake mochafue motandike gochia moino aria, yaani okomotandika amang'ana ya gento keria kia abagaka. Ning'a understand it, ning'a understand it. Besa tokumia. Eh. Ekero kwamosokire iga, rende omotebi buna iga iga, eserekari nkoira ere. Eh. Igo nkomokonya tore. Igo nkomokonya tore. Nkomokonya tore. Eh. Eh. Na inche buna omogambi iga, amang'ana yo yewakiri moino iga iga, Eh. nimanyete naki tora tora torabibeke beke iga, amang'ana abe buya. Omanyete bochaberi are goteba ng'a ominyoka are koti, gose ati abeke ecaution, bono onye tokontroleti mpaka abe omogambi, Omanyete nonche inche- nagokire koigwa ati ngwachiete ogacontrol eground buna gwateba judge igo Omanyete inche nema- abasani bao, inche nema- aah ah, ne esimba, omojaji. ngwache buna nakorete chicampaign Kwanza- ime aria. Tiga omo- tiga mana omojaji, oyo omo speed oyo igaa omongwana gose inche morigeti omosubati. Inche morigeti iga Ah. nkamoa ngoteba eh, aye twera amate inse. Ah, baria bono gaki Bono abwo abanto baria nkorete. abataka gaki mbanyare gokogambia ekina Abanto gaki. baria nkorete, Eh? abanto baria nkorete na tiga amang'ana bochaberi, bochaberi kwanza nonye nere, nkobeka tore ere ebogete. Lakini Bochaberi ngaki amana- mokontroli kwanza, oria nere ndoche ore egesirani ase efamiri eria, na ochi antivirus torochi nko nkonywa are egento keria. Oria? Oria genkwenda mogorere, Mm. Ndoche mogorere yaani manye komotebia amang'ana onsi pi. Mm. Mm. Ndoche egento torakore, Egento kia maana sana, Mm. aye koranyore etetoro titiaga amang'ana Iga aria ecaution, paka eh, paka emita biria bibere eh, biria bia ase kebekire egekonge ebikonge biria bibekire omanyete na- nanya gotara buya lakini korwa are, ng'a ndoche korwa are iga. Aye Bono koraache torochi. naki, ng'a korwa ororo, omanye komoira tomo tomo tomosareri nagotebia, ekero twamosarire igo, tomanye gokora ebinto buna bitakire gokora. Toroche bono mbakomanya gose naye koba omanyete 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 ninche. naye. Omanyete omanyete ninche. Naki nkwanchete makori, Eh, makori naende naye- tori ntori gokwana siri eye iga ati bamanye ati naye okogora borimo. Nonya iga iga, ntageti batonyore tore amo iga, ekiagera actually esimi nakaga iga, Eh. na esimi enge very urgent korwa ofisi. Eh, Iga etakeire, aye ntonye koburana iga iga lakini egento kia maana sana aye batebi batebi ng'a batebi batebi batena naye. mbora ninche, Aye batebi mbora chibesa ninche cash. inche cash makorana, Makorana tosaini gochia omanyete goika tosaini omanyete intwe na abanto abang'aini. Ogosaini nabo ogosaini, baadaye rinde toche tokore transaction inche naye bono. Eh. Alafu m- inche ng'egene kabisa omogambi, naende egasi yao nkonyerenda ande, nyekore buna na omoyo oyomo, Aye ne mamba. egasi ensafi, Aye ne mamba buna nde inche mamba. ne mamba. Lakini inche aye ne mamba ejunior. Ejunior aye ne mamba enene. Inche esacha. Aya, Mamba aa, tari ensacha, igo inche bono enkungu. Eh, eh, Aa. aye ne- aye ne junior. N- ah, ejunior, Mbono enke. okonya korosia. Mbono okonya Mbono- kondosia inche mbe emamba enene. Eh. Buna aye. Lakini ase bono iga, Eh. omanyete ndete koratiga ekero geke kia nsa, Eh. natiga ekero geke kia nsa iga iga. Eh, noende origi nonya obwe MP oroche obobunge, Eh, naende alafu naende nkosoki. nainche ondete mbe Indi- MCA, indi- bono omanyete naki ngogotebia, egasi yao gengogokorera. Buya mono kabisa. Clean, Igo. roho safi. Mm. Ne- Bono, gotasaria ama gotasaria chingaki ase eng'encho omanyete chigasi Naende mbanye korora ntore naye omanyete bagosuspect. Eh, aye genda kore amang'ana aria, rigia antivirus. Naende namba ya ya yansire ase nini iga, rigia ah Ke, Mheshimiwa. Naki bono mbuya ore? Mbuya ande. Eh. Nki eke mogokora? Nagotara iga, omanyete ekenyoro eke nekiane. Goika narora naki. Na makori. Eh, makori oyo nomongo nomo omosae omuya sana mongwana ng'anchete iga. Naki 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 nka naki mwago? Eh, inche nayaigure. Eh, kwatiga keigo Tiga na. nara tiga narakwana na bochaberi. Nkoira nande. Okay. Eh. Kora kora iga. Ah ah. Oyo Ah, naki? eh, in- in- oyo iga nkoigwa omokosoro. Oyo nere mokosoro? Oyo omokosoro tata. Oyo Omonwe bagwaka ekenyoro eke. Oyo nere nkoigwa ng'a Oo. Bono kora iga, buna gwachire ang'e iga, aba mbosa, osoro Oyo nkwane oyo omanyete oranyore ebisete ense arogoro, otoigure inki tokogamba. Mbosa, osoro, nkobeka nkobeka mabuko, tiga kwanza buna nang'e ng'ende morigi, omanyete osoro ngete na na osoro nimanyete na esimba nere mwaye. Riria omanyete na esimba namong'a namotebia omanyete nache onyora ntokwomana na omo na bochaberi, namotebia oboremo boria bwaye nonye borobwo nkobogora tore boria bore aria paro tore Osoro barobwo. nkomoroche iga, Bore na esimba bono, tiga ndigie osoro nere, mobeke mobuko. Naende Mobeke monto mobuko, taigwa. omanyete inche nomwami eke Aye naki nomokubwa tata. gotara mwana, Naende bono nase goetera naki mwana. gwatara bira bira abasigari bago rero iga iga. Mbora ase eng'encho y'amang'ana aya, amang'ana aya iga goika toranyakora eki oroche nabo gatinchete nero. Nabo ndoche tata oraye bweka bono mpaka Nyegete maate nakumirie. ase eng'encho amang'ana aya iga atakeire abe buna atakeire koba. Eh. Otherwise, timbwati mange. Na inche tiga ng'ende iga, Eh. omonto inche ntoraimerana naye naende inche ntwanya kororana naye. Okay. Inche na egasi eria nkorenda amato aria, Egasi enye rende, Eh. naende korwa buna etakere gokora, ndoche iga abanto ebi bantagete obisi. Bono aye minyoka tosarie Tindi egasi ya goeta obisi. obisi, ah, ah, omanyete inche nemamba, tindi goeta obisi, tiga ng'ende narigi osoro, nkomonyora iga, mbekore naki amang'ana Na yakora. inche tiga ndigie antivirus. Bas. Bono toe tobwate emission. Emission. Aye eyago na inche eyane. Lakini batebi iga aria, chibesa nchire cash. Chiria chire mbora nimete inche nkobata inche nkobakana rimo. Okay. Bono mbora naye ko ko transactions. Makori, Eh. mono twakorire. Gaki, omogambi. Buya mono. Genda buya Buya mono. nenkore endabu. Okay, naye genda buya. Asante. Hello abanto baminto ndosi ase more mbuya more? Habari zenu. Mbuya mono kagima. Twachire iga nomwanchi oyo one ontigete naende akairana. Twaremereirie amange na amake. Tokonya gokwana ebinto binde bitari bia maana. Sawa, twachaka iga kobatebia ng'a aki inwe nabaye mwatosapoti. Abaya sana. Korwa riria twachakerete Kare korwa gose sana, ng'ai, eh. oyo are kobeka eyanga Tiga ya tiga tiga. obe. Eh, korwa engaki eyio mpaka bono mwabeire naintwe. Naende tokobasaba ng'aki onde kare otara subscribe, Ehe. otarakuna ekewa egento eke ekebariri. Subscribe ekoba red. Red. Ekero osubscribeti yaba grey gose black, ekara ki eri. Omanye gokuna na ekengere nakio gegechenchia ekara. Obe- Ekengere keria omanyete nki kegokonya, onye agavideo kabekirwe, naende tori youtube iga aria, igoro iga aria ogokoeresa naki, This TV yabekire aganto gete naye kwaminyoka ororo. Obo nobong'aini nabaibeire ne esiri. Esiri. Tari banto bonsi bamanyete. Tari bonsi bamanyete. Naye naye natebi. Obong'aini obo tari banto bonsi Tari bonsi barabobwate. bamanyete, Mbare bonsi togotebi, nabatebi. naende mbakonotice ng'a mbuya ngobakonya tore basubscribe. Bono riorio, mbaria abange bata bakare kowatch batara subscribe, naende bagocha korora ebinto ebi bacha koboria ng'a keri riria omonto aigete gose ng'ai, Ngai ng'ai kiarwe. giachiete. Nogotamanya nagakengera okare motwe aba, naende totebi onde. Naye karatebi. Kuna ekengere, kekoretera notifications, Eh. okune na egento eki kiare, aye bono obe omo oyomo oito. Alafu kwabete ba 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 te like. Eh, mwakora chilike na gocomment na goshare naende mwatebia abanto Abanto mbare okonyora bakobeka ebinto bia gochia inse iga timanyeti ekio gochia kiabaria. Baria osange emiaka yabo nemeng'ao, chitogenda ase natware goika In fact bange chitogende. Mbuya mono. Esagane eke nchio gwetera gwaito. Buna naki? Nchio gwetera gwaito, nchio gwetera gwaito iga iga, nchio ogokora iga, nchio gwacha korigia iga, enchera nere iga, eye na esebe eye ere iga iga. Aye Nyanchoka. Eye na esebe eye ere ekeminto. I come in peace. Tinatete mang'ana maange. Enchera eye nerikire erieta riabo? Ah, ngwaito kemunto aiga ngwaito. Kwaino. Ee. Kwaino. Mogondo gati ase chinsiaga ngokora ki nkoburugera. Emiaka ngote ntati twobwate Nyanchoka. Kwangire konywomu na amaremo aise aino otete gotabera. Tokwana otaberere amare amaremo ya omogaka ogo. Abaroro oyo Eh? aye ekero kwanywomete nki ogokora iga iga? Nagochincha embwate rieta rigwate okobuna nanya konywomu. Okobaeru, okanywomwa okanywomora, inki kwanza inki kwarwerete bwogo? Nkaigwa ayio, inki kwayio, nywomu nywomu ore, inki kwayio, riakonantire. Bono Eh? inche. Naende nindikire buna ninywomire nkanywomora Tiga ondigererie ndakobori, gosoma ango. Ase inche- naye nywomire nkanywomora. Eh, eh, inche bono ninde tatitu tindanywa bagoteba tinywomire Inche emiaka 16 mbwate. Emiaka 16 inde, rero bono onde omwana. omwana sana naigete konyuomwa mapema. Bono tiga ng'o nkorigererie ntange amagoro maye gaka igo nchoka ng'o nkorigose 16 obwate. Aye, aye, Nchoka ng'o nkorigose aye, 16 obwate. kera naruga iga tomaeti ase nagenda. Anga ki eri riria narenge omoke nyeri narenge omoke okang'ora Aye. mosoti one kwarenge 16 na bono 16 ochoka ng'o ndore ndore ebimbo Tiga ndore 16 ndakoeresa, mbwate. ntete ndakoeresa eng'ana eyemo nere ntete ndakoeresa toraikere ase amang'ana a mosoti nkogotebi inde baadaye. Kera naruete iga iga, enachete go- go- gotrain kung fu. Kung'u fu iga kwaigure igo bono tobasa kong'ichanana tobasa kong'ichanana abanto agake nkoimoki iga iga nkona ogochi iga aria. Omanyete ninki? Ani gake omonto oye. Igo bono oborogi siku hizi nkungu. Borogi ki ngokoimoki iga? Buna oborogi. Kwanya gotiga aborogi nakio gwasaretie korwa bwogo. Oborogi bwa ng'encho ki? Oborogi bwa ng'encho Nakio ki? gwasaretie Aye korwa nomanyete bwogo oborogi ng'aki ninki? ombwate igo nkore iga. Ee bono. Kwanyara na ekeragita. Ee, ee bono. Naende tiga ndagotebie, mosoti oyio ogoteba ekorokana naye kwamoitete. Nkamoita gose na nki giakogera kero kero akwete nario gwatamete ng'a kwanyuomirwe. Onyore mogadeti nere bakaigwa Inche kwanza koratiga gokogenda koratiga egento gokogenda bogo iga gekongechi nama ekwabwate abasacha babere. egento gekongechi namatanga a mosoti, nanye korora monto ogokwa kenyoro, abanto mbaragera. Yaani amatanga aria gose a waste of naki bagoteba waste of sin, amatanga a mosoti abe Yaani yaya, ogakora yaani esini, ntoragereti. ogakora esini alafu yaani kende ngekorekaneti. Aye nyanchoka. Ogakora esini Nyanchoka ngogoaka ande, nyanchoka ngogoaka ande kaite gwe. Egesagane eke nabo kwarete sana, nki eke okariete amafuta kwanywa? Eh? Esiti gento ki eke? Aye egento nkere orakorete na esindani okebete, kwarete sana. Omanyete konya abanto bakogambera sana buna na enyamoreo ekoriete, nkwamaete igo? Aye konya bakogambire. Inche yaya nagekingire, eh. Nagekingire. Inki onye kware gwekinga, riria inki kiare kogera kwabete igo kwabugete ng'a kwabe kwebwaterania? Riria eri. Ndikware korora ng'a Ya, kwebwaterania. ngote riria nenda yaresanete, mosoti ngote kong'aa kera rituko, ne ching'endo engoko. Bono inche ng'aki, naki enda yaresana iga. Mosoti, mosoti omanyete, Kemunto bagoteba ne, okora- nki mosoti ne kwarwerete bo- ritebe. nki kwarwerete Mosoti bono, nonye tari nkoiraneria konyori banto bano. Ebonti Kobete- eyio kwaigure? Kobete cabbage. Nenda ki? Kobete cabbage. Ecabbage gento ki eke? Nki nki gwasererete? Ngaserigu gento ki eke? Mbwogo Inche gwachete ninserigu. nkiokora iga iga ecabbage Inche kwabete. tingoserigu. Onye omonto naro otaserigu ense eye ninche. Eh. Inche nabo bono iga, bono igo omanyete osoro akare kong'ebereria gochia Ah! agontebia Obere oro oyo, tora- toranyora mogosoro. Nana ki? Torarora moiseke oria obwate figure yane eyio okonya gokwana. Mogosoro tari orarire nere, atebeti gu P.O. Box sobo. Ochire. Taragenda lakini nkogenda are. Gaki kemunto Eh, kemu- nkogenda kemunto are. bwekorire baba. Nari- Noche nari naete Baba, omogambi matari. gaki kwerire, Noche nari naete matari. Gaki kwerire, Gotigana na etuki yane. Etuki eye baite gwetiga ndagotebia. Noroche etuki eye? Igwa nomwanchani nosore naende. Etuki eye, nonya na abasongo konya bagontebia mbabutorere banyerose rirasta. Naki ore iga nki Naki inde tiga konya kombwa tiga gonkonya, tiga gonkonya nkiya egokori. Gose kare kare nde kogoaka ande. Ngogotebi buya etuki yabeire emoiro iga Mete, Etuki ngogotebi boronge. Omanyete anchete chisegi naende ngogotebi boronge. Aye, aye, aye. Kero ngogotebi boronge naki omanyete naki Kote, bwata okorore. Ngogotebi gochaga. Ogoitande bobe. Timbwati Ogoitande bobe. Timbwati bobe gaki omong'ina. Timbwati bobe. Onye bwata gwaito. Kanyoro. Kero nachire ase togontema. Kero nachire ase tontema. Tiga ng'ende eria kabere. Tiga ng'ende eria kabere. Kemuntoro. Agasaganaka. Agasaganaka. Oroche inche tore ng'aini. Kemuntoro. Eh? Kegwetera gwaito. Eh? Kegwetera gwaito sache kong'ita. Ndena Gweta gwaito sache kong'ita. Ndena korusa Gweta gwaito sache kong'ita. Eh? Gweta gwaito sache Ndena kong'ita. korusa togwa. Okangura omosacha naende oche kondwania. Mosacha ki? Egento keri. Eh? Egento keri kiabwatani na omosacha. Ori na omokungu. Okwarwete bogocha goturwania. Ori na omokungu. Mbwatoke. Okorwa bogocha goturwania Mbwatoke. ekenyoro. Gesakane eke mbwatoke. Kwandusia Ekenyoro eche ng'a kero chete okorete kungfu echi chiabo. Abeje, Otachaete. kono. Karuka kitike. Kemunto oye abwate obochayi. Kigana kono. Kwenda. Abwate obochayi. China. Bwata China. Njogo boy. Kemunto oye Mutoli, mutoli. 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 Mubwate, mubwate moite mara, mubwate moite, mubwate moite. Mubwate moite, mubwate nende. Mubwate moite. Mubwate moite. Mubwate moite. Mubwate moite. Ona ye. Mubwate moite. Mubwate moite. Mubwate kabisa. Acha mwana wako. Kemunto. Asante, mubwate moite. Mubwate moite. Tumoite. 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 Osoro. Sakane kesema ngane kesana. Kemunto gesare. Gesare. Kesare nyeniki. Gesare osoro. Mobwate tomoite. Mobwate. Mobwate tomoite. Mobwate tomoite. Karuga. Naki ngwancherete omwanchi. Naye bono Naki tikora- ngwancherete tata. Tikorwana ebinyoro iga. Tinarwana naye ngo practice gose egasi eye nakorire nere omobere nochete ogasoanana. Ai naki narorire kumbe besa nakanete teri ya bosa. Bono akaba buna kang'ana iga. Ooh. Nakoranyora gokoikamerete. Yaya naye nkomoa yaani pi POD benefit of doubt yaani buna timo tingeraigwa enkoro bobe. Yaya. Bono gesa. Eh? Nataka koboria gose gesara akonyara Gesara nagotige. Onye onye nyanchoka gagokonyara. Korera kigo amang'ana Komi. aito naki. Ngai kwaro gochi. Ng'omienche. Ngai kwaro gochi. Ote mwaona ngocha. Bono kora iga kora iga tiga amang'ana amange. Mang'ana mange tingotiga pi. Ah ya style Aye, kwarwanire. tingotiga. Style kwarwanire. Bono nete omonto arang'we obokima iga. Sawa. Nakanyama akanusu kiro Sawa. magocha chingo. Sawa. Minyoka bono mino. Tiga ng'ende nkoiyerie amabere amabere noanchete. Twende toyama. Twende toyama. Genda aye bwoyie amabere. Gose inche tari nakora gento. Egesare. Naki omweshimiwa? Mbuya kabisa. Inche mbuyande. Naki rero gwantarire iga eke ekemarorobe eke ndoche abanto ba abanto ba bono ne chiharakati chia ogosoa nyomba. Gaki mweshimiwa, nagetekire, Inki kiaba? yaani nasumbokire. Inki emechando? Omogaka one osoro mboratete gonseri. Ase ki? Inche buna nkorire chigasi igo oroche mpaka namoagachire mpaka enyomba saii naria atete gonseri. Eh, eh, obong'ana ng'a nara naraboigure boke. Igo Kwaraboigure bono morakora. buna aye omogambi ng'aki otete onkonye, naki ogonkonya? Gose nigoete buna mwakorire, nigoete buna ngokora mwarenge buya rende naende naki okay. Ntora ntoratatua kende. Can you give me in details nki kere nkigenderete nari narora na mbokonye ki naise gokwa? Omanyete osoro mboratete koreta omokungu one. Okay. Na inche tingonyara gotaka amang'ana buna ayio. Mokungu oria omorabwo okorokwa omwana bw'oyonde oyo nyagosira. Oyio nere atete koreta. Eh. Na inche tingonyara amang'ana ayio. Bono ng'aki oroche oko nki okong'a advice buna omogambi nkore? Eh eh. Bono, bono bono egento nagotebia nkeri ng'a, aye buna omosubati nigo otakeire naye kwa kwanwa ebinto ebi nabio bigokorekana. Nano naki bigokorekana naki bono ekero ngoseria korwa bwone ng'ai nkogenda? Mm. Naki ngochaka kogenda goteba ng'a narure bwone? Inse chinde gento kende nagotebie kwaira ng'ora, omanyete omwaka nabo arakwane iga omanyete nonya nabo igo inchera nere manyinga nataraigwana mbora bado moranyora abana rende Amanyinga ataraigwana emiaka ebere. Otatiga rende totebe ng'a Nyasaye oyo, Nyasaye otomete, mebango ya Nyasaye ntogonye blame tari bo? Lakini egento kende togotebia nkeri ng'a ngokwana nde nomogaka oyo iga, ngokwana nde nere, I put sense into into him, kende korende, naye rende koratema koratema nchera ende iga, ogokia omogaka ogo. Naye Bono ninki tiga ngokora baka na mogokia naye omonto tiga tiga konya ko goikaransa iga nyomba iga oganye amang'ana aya iga. Kabuna abasote nde bagokora ebinto. Rigi rigia onde iga rigia onde iga rigia onde iga rigia onde iga eh. Rigia onde iga rigia bono gaki omogambi Omanyete tinamanya ngotema nki ngotema ogontebia. ngotema ko advise buna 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 omogambi, ekiagera nabanyora buna omwaka oyo rende nere nkoruta nchiyo chio chio chiobogaka. Omanyete naba nabo aranyare korema, lakini korende nabo atanyare korema otaboki ritang'ani. Inche nimente nkere na nabo abakoro baito omanyete ngoteba barenge ko korigereria keng'umbu keria na keng'umbu keria ngenkonye, bate na keng'umbu keria inchuo ngonkonye. Bono aye otete oria naki nonye na omweshimiwa iga, ngote rende omweshimiwa ominto orateme ango amang'ana aya iga nonyare konkonya, tari igo omanyete na ninche, onye kobwate omosani onde noria okorwa kare, omanyete namonto okoraa moigwane otari oria otari gocha kogochanda. Yaani tibeti gose nongigwete Tinkonyara tiga gokora naonchoka binto iga ebio omanyete gose ogontebia. nongigwete eh. Tinkonyara gokora binto ebio Mm-mm. ogontebia. Eng'ana eye iga tari na nogokora okorescue efamiri yago gose oreserve omwana tari bo gose oreserve omwana so the only thing otakeire gokora onye ekeene pi mwabere 2 years naende kende nkio kiabeire naye koratema nguru. Eh, ekeng'umbu eke naki, baminto, nosoro ore bobe, gose ni gose namanyinga ataigwanaine, gose ni gose ninki? Erinde naye okonye, okonye enka yao, ere nenche okorakonye enka yao. Ase bono iga tochi gose kende nkero kerakonye enka yao ase bono iga, ekero onyorete gotoma mosubati onde, that means naye ngotema are isiko iga arore naki eh eh, ninche inde bobe gose no gose no omosubati one ore bobe. Igo naye egento otakere gokora nkeri ng'a. Genda aria, naye rigia, onye kochia nomweshimiwa nabo akonyara gokora egasi eye iga, of course eye ntaa nabo ntakane rende naki rende nabo ngokonya. Iko bono na na eyio nero otebe oroche ntakeire nkore. Ase bono iga, ase eng'encho yogokonya onye omosubati one omosubati narenge iga iga, tango nagotebi mokwane nere, lakini naende rende inche naraire advice abanto abange, egento kiabakonyire, chinyoma chiabo chiatenenire. Ekiagera okogenda nabo okomanya in case ebinto ebi okore mbigo mbigo mbigokorekana, nabo okomanya naki yaya, maybe emechando ninche bono nabo okwansa konywa amariogo ya eki eki mani oroche. Gose bono omanye komanya naki, na osoro, bono tobwate naki naki togokora osoro oyo, oroche. Lakini ase bono iga nigo otakeire naye naye noroche etakeire orende enka yago enka yago, onyebwate koboko, konyebwate koboko na okoa omogaka oo omwana. Tari lasima abe korwa ase osoro, gose onye naki yaya, Nyasae otoancheire otoire omwa otoire omwana. Yaya egento ring'ana eyio igo, naende eng'ana eyio negokonye sana. Naende tiangotebi, mang'ana aya iga gochi kwa kobura advice, tokobura advice aa atambe atambe atambe. Buna gwachincha ase omomuna omweshimiwa naende gwantrustiri, gwantrust kwamanyire, nagotebirie igo toki ring'ana eri kwarikiri kiri, kiamanya tokomanya ng'a ogotebia. Nabo buna omosani ogo ogotebia omosani oyo ogo, aende atebie omosani oo. Mosani onde isiko gaka. Inche nagotebirie iga the only thing you need to do, aye imoka buna kwaimokire iga, genda ase egetanda kiago orengererie, oche omochie oria na- na- ne- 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 nebe buya, gose ning'o ogochia moino aye. Lakini naende totokoa monto gochia gokoretera emechando, noroche to- tokora egento keria ekiya ochia gokoretera omonto na emechando, buna oo kisha bacha goteba naki omwana oyo norenge, eh eh, okoa omonto ore reasonable, omonto oria naende oranyare korenda na omwana oyio baadaye. Oche igo na omochie one na ote kore omonto korigereria around your surrounding iga, kwarora buna ing'o oragokonye. Eye na advice yoka nakoe, korende Bono aye, tiga ng'irane nyomba ase orataracha, eh, onye korengereria ring'ana eyio alafu rende naende tingocha, bono nabo namanyire chinsa ogotoka isiko nabo ngocha eh, twakwana. nabo ogocha, naende okabatera esimi iga, nabo torakwane ase esimi iga. Ee nimbwate. Oo, erio osoro. Yaya yane nkare nagorete akamurika mwisi. Oo, eh, nabo togokwana, tiga I schedule another meeting, nabo nimete enamba yane mo tokomocha koenyora. Ah, Nabo konya enamba yane. ninyebwate, Okay, ninyebwate. bwate enamba yane, Aya. nabo okoakera esimi yao ontebie. Aya, Mbuya mono, asante, asante. mbuya mono. Bono ekenyoro eke keraba iga rende, bono ekenyoro keraba iga bono omonto omonge ore nachete nanye kontebia lakini, ah, obogambi na egento egekong'u. Omwana oria ndetera ango amache gocha. Hello abanto baminto ndosi ase more mbuya more? Habari zenu. Mbuya mono kagima. Twachire iga na omwanchi oyo one ontigete naende akairana. Twaremereirie amange na amake. Tokonya gokwana ebinto binde bitari bia maana. Sawa, twachaka iga kobatebia ng'a aki inwe nabaya Abaya mwatosapoti. sana. Korwa eri twachakerete Kare korwa gose sana, ng'ai, eh. oyo are kobeka eyanga Tiga ya tiga tiga. obe. Eh, korwa engaki eyio mpaka bono mwabeire naintwe. Naende tokobasaba ng'a ki, onde kare otara subscribe, Ehe. otarakuna ekewa egento ekio ekebariri. Subscribe ekoba red. Red. Ekero osubscribeti yaba grey gose black, ekara ki eri. Omanye gokuna na ekengere nakio gegechenchia ekara. Obe- Ekengere keria omanyete nki kegokonya, onye agavideo kabekirwe, naende tori youtube iga aria, igoro iga aria ogokoeresa naki, Endisi TV yabekire aganto gete naye kwaminyoka ororo. Obo nobong'aini nabaibere ne esiri. Esiri. Tari banto bonsi bamanyete. Tari bonsi bamanyete. Naye naye bieka nate. Obong'aini obo tari banto bonsi Tari bonsi barabobwate. bamanyete, Mbare bonsi togotebi, baragotebi. naende mbakonotice ng'a mbuya ngobakonya tore basubscribe. Bono riorio, mbaria abange bata bakare kogochi batara subscribe, naende bagocha korora ebinto ebi bacha koboria ng'a keri riria omonto aigete gose ng'ai, Ngai ng'ai kiarwete. giachiete. Nogotamanya nagakengera okare motwe aba, naende totebi onde. Naye bieka natebi. Kuna ekengere, kekoretera notifications, Eh. okune na egento eki kia red, aye bono obe omo oyomo oito. Alafu kwabete ba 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 te like. Eh, mwakora chilike na gocomment na goshare naende mwatebia abanto Abanto mbare okonyora bakobeka ebinto biabo chinsa iga timanyeti ekio Ah, chikiabari. baria osange emiaka yabo nemeng'ao, chitogenda ase natware goika In fact Nyasae. bange chitogende. Antivirus. Eyio opagetie ebinto ogochia. Esabari ngochia. Esabari. Ntete goika amasamba eye. Esabari ababosokano. Yaya gese inche nabwire baba ndanda ndabarigerie kende omanyete twabere abataka bobe sana. Antivirus. Nanda ndarigie egasi ng'encho eye tonya kobera iga tonya kumana ng'encho etari gocha koba buya sana. Bono gaki omosacha obwate obongo oimoke igo bosa igo ning'a ning'a egasi gochi egasi gochi koria aroro. Amasamba. Amasamba egasi y'amasamba. Ee, Yogotora echae, ki gwatamete korwa amasamba ogacha etaoni, ogateba negasi ocha korigia. Yaya tiga gaki tiga minyoke bono iga aye egasi etara etarang'etie eng'encho gete iga. Etaragweti unless you convince ng'a kwanza kwanza ng'ai ogo torantebie amasamba abanto banya korwa etaoni baende amasamba korigia egasi. Yaya omong'ina omanyete ngotebi iga, obogima obo tonya komenya obo tinde tobomenyere eng'encho eye iga. Ntete kogenda iga ndigie chibesa manye korwa na gocha iga. Chibesa ki chire amasamba? Esitari nero esitari nero nkwanda aye nimbwate akadiri gete nagete esimi egasoa. Kadiri ga Kogoanda gochwa eria echae gotora echae. Gotora echae? Emiaka eye yonsi pi gwatorire iga aria toranya konyora besa. Ogatama gocha etaoni besa bado nchiyo. Bono tiga aminyoke aye omanye korwa gocha aye. Karankire egento ki orantebie aye torantebie kende aye. Yaya omanyete. Torantebie kende. Besa ki chigochi korigia amasamba? Gese gese gochi gori chikori. Besa ki? Eche gochi gotora echae. Ki gwatorire echae emiaka yao yonsi pi, toranya konyora besa. Nini nokoirana? Yaya omanyete tiga bono ngotebi. Nonye inche abana bagotumbora obo bakombora obokima, bono nabwana ki tiga ngende ng'istage gete iga nindigi ne chibesa gete iga yaani nonye chia chia chiuniform estage gete nonye chia next year. Eh eh, ki gwatamete korwa aria? Nkwanyorete chibesa ororo, nki kiagerete ogatama korwa aria antivirus? Naende notete kotoirania obotaka boria ime. Bono notete koirana ng'o chibesa echi chiane chia chia ntanyorete buya igo. Torantebia ase ogochia. Yaya tiga minyoka aye insubore. Mokungu ki oyo okorangeria? Yaya ke, inche omokungu aye are, inche nimbwate omokungu. Mokungu ki oyo gwatebire ng'a mopakie ebinto motame? Yaya, inche mang'ana amokungu aro timbwati. Inche togosoka igo korwa mwane ontige eroro igoro. Togosoka igo ontige eroro igoro inche nkogotebia. Yaya gose omosubati aro. Kwanza Nyasaye, Nyasaye nomonto omuya. Nyasaye naro onte na karagenda mwabo nigo orare gose endagera nero ya sapa. Okonyora taiyo ende origie. Nsubore, Mwabo. omong'ina. Nare gocha, Naende tiga nare gocha ngotebi. late, na- ntare nare gokonyora. Ki- Gocha koumisia ong'akere esimi aye. Aye gento ki orante ogontebia. Yaya omong'ina, kiang'eni totanyerigerie. Sabari kwanya koge- kwanya kogenda seino iga. Kwanya kogenda seino iga. Gise iga narinde buya. Kwanya kogenda seino kobegete ege erong'i eye. Gise eye nere ekondenda riberera ekero obogima Erong'i bwang'akire. eye enga amatumbo. Eye iga nere engiya eye. Nere endendete. Nonye igo seino nabataka more. Eh? Atokunda amo togosana Nonye igo amang'ana. seino naki ngumete naki monto ki mosacha ki omaete ng'a sobo nabataka ng'a ntebi anconvince ng'a etaoni nkorwa namasamba ngochi koiywa ebesa. Korigia ebesa. Ah, omosubati. Besa ki chirari more amataka mwarete pi. Nonye nonye gotora echae ogotora echae yaye. Mborimo ki borari bogotora echae? Eh? Mong'ina aye ntiga aende araminyoka narakore ebiasara iga one two three. Antivirus. Gwachakire kong'ochoka ntebie ekeene. Aye aye omong'ina ti. Ntebie ekeene. Narosire bono. Ntebie ekeene. Ng'ai ogochia? Omogambi ontebi ntame. Omogambi, naki omogambi asoe? Ateba ngoitunde ekenyoro iga ngotama ngoitunde. Oitwe ase ki? Ati mwambegete ebarasa iga aria ati nakore obosari iga eng'encho gete iga. Baba Yeso, barasa ereri, ebarasa inche natendie ebarasa moiso onde. Nari erio bono ngonkonya are Msamaria mwema. Gaki ngotebia antivirus. Takompima, takompima bongo. Yaya, Barasa Mungu moja. story chiao nchiarenge barasa. Mungu moja ndete gokenyuga. Mungu moja ki tagontianera Bako- Nyasaye. bako nande- Tagontianera Nyasaye. Aye, Paul, tagontianera Paul, Nyasaye. musubati rende. Ntebie bono ekene. Gaki Ng'a omwana- yobangete emesigo gochi. Kubongo kupimba omobaraka, obe omobaraka ninche nabwate gantame nkonye obogima bwane. Mbuya nokumba omobaraka ase eng'encho gento nkeiyo nkonyete. Ntebi ng'ai ogochi. Aye omong'ina gese. Ndete ontebi. Yaya, omogambi onkonyire, omogambi ontebi naki, ekenyoro kiane mbachete bakankwana ati nkong'ita bare bankenye, obwang'e ebesa eminyoke ninche nchigwetete iga aria ndaraba. Magoso ki gwakorete? Amanene, amanene bagocha gogoitera. Eh? Ama amagoso amanene nare. Ati, ati, ati. Tagokwana botaba, kwana ekene. Kwana bwango. Eh? Kwana bwango, tagokwana botaba. Eti mbwa mbwate abasubati abange. Abasubati abange. Eh. Naki bago inki bayiyeto? Ngogotwara abasubati abange inki Bono bayiyeto ororo. obwankonye ng'ende gari ndabera mpaka egento eke chikere emetini etato. Kere Ekero obera ase gogotebia. yogochia antivirus tiga bache bakoimoki batoimoki twensi be familia. Na kwani nkwanenge emeeting ya Emeeting, okange nonya gotebia. arenge emeeting gento nkeiyo. Story eyio akwanire akwanire. Eyio namang'ana bagwakania. Naye tori muya omanyete. Ayio namang'ana bagwakania. Bono ntebi, ng'o mokungu ki oyio ogotebirie paki osire. Omogambi ontebi nyimoki ng'ende nkonye obogima bwane. So nigo ntoe kominyoka amasamba iga eng'encho gete iga. Antivirus, estory egwakana na edeni obwate. Eh? Edeni obwate ya 150, ya 150 nero ocha gosambera. Omwa ogese Ere ya nabwate. 150 ocha gosambera. Inche bono timanyete yare eyio nere antebirie atire abakungu nere. Antivirus tokong'aina. Tiga aye ntama abanto. Eh, estory ya abakungu mokungu ki mwa mwaburanire gotamana. Yaya, inche timbwati mokungu mogumocha. Mokungu taiya. Nki nki eh nese ng'encho ngogoita bare. Nki otapake rio pake na abana babere mosoke. Morantigane inche mbere amaka. Ateba ati, Inche bweka mbwate rigoso, inche bweka mbwate rigoso ase omochie oyo iga. Naboka tiga nkonye omobua one, naye tinkwa obomobaraka oche gochandeka. Bono nki onkonyete nonya nigo? Gese rende tiga ng'ende aye. Ase ayio ogochia. Mogambi igo onkonyire, mpaka chibesa okong'a are. Bera aye iga buna esanamu, eh, bagocha gokuoyia, bache negari yabo, batobeke emetwe ense. Ase igo irani chipage gochia abwo. Irani chipage gochia abwo. Bado. Baase kong'enta nde botuko. Gaki monto taiyo orakong'ente ase eng'encho y'abakungu, gotwara abakungu abange. Nonya ebuku na ebuku Solomoni ase ebuku aba gose Solomoni gose ng'o, ng'o otwarete abakungu abakungu bare ng'a 700, aye ore oyomo, babere, batato, gose nkwane 27. Nigo tabamura bairi chibao iga abatato gonkora pi. Babache, Omogambi omogambi omonyene ontebi nomonwa oye kabisa mpaka ontebirie ng'ende ng'itire bono iga ng'e chibesa ntome. Tiga omogambi eche egeita kere open, tiga bache batoimokie. Ase igo irani chipagi gochia abwo. Ntete komanya omokungu oyo ogotebirie mpaka things and go. Yaya, mang'ana mokungu aro yaya mosubati. Irani chipagi gochia abwo antivirus. Irani chipagi gochia abwo. Kwanerire gompima mono. Tari kogopima ng'umochera bantebi igo. Okong'u mbuya tiga bache bato bagoitera. Okong'u mbuya. Bono aye aye orengereti mara kare nigo nagokonya makumu tamachete gogoitera iga nsa ngagokonya. Tiga bache orore. Tiga bache omo omanye komanya naki ninsomete. Kwanya kare chifanta amachiri oko ogontebia. Chifanta amachiri eh? Gaki mbamaete buna amaete koruta engudi. Kobaita yaani ai tiga egosori. Tiga bache. Igo bono mpere iga. Ira ng'ora eh tiga bache. Bagocha ne chibani inche ngocha ne Ngai rende chinkundi. korambisa minu waye rara. Omong'ina ase ngase ngokobisa. Ase ngokobisa. Tong'aka rende. Tingogoaka. Ngai rende okorambisa minu waye. Ase ngokobisa. Maito omogambi gocha kontebi igo naroche. Ekero ogochi koega. Ngobisa more. Gose mogokora maiso marore iga mwasaria egento. Tiga bache korwa abwo torwane. Maromana nero chinguni chirwe ne chitege. Lakini aye tiang'enda aye tiang'enda aye nkonye obogima bwane aye. Ase igo ase igo ntigara abana babere. Torose gochia abana. Rende emesigo, rende emesigo yabo. Yaya, abanto barende bare bachire gokondwana. Rende emesigo. Rende emesigo chango gotebia. Kwanza ase igo bagosoa. Ase igo ne kiburi. Ng'ai bagochi. Tiga nabere mono isiko aria minwa aria. Minwa iki. Rende abana. Antara ase ase kwanarire gompima. Tiga bache, tiga bache aye. Ah, Monyagetinge mbuya more, ase amarieta aya nkorokwa Nyakundi Isaboke, nachire iga mbarae ng'a enda YouTube, subscribe to Ndizi TV eh, eh. Translation, Mi naitwa Techno Master. Fanya hivi, chukua simu yako, enda pale YouTube, search for Ndizi TV, subscribe, weka notification bell. Each and every video ikidrop utakuwa unapata information bana. Make sure umesubscribe Ndizi TV. Yes. Is up. Peace up. Ah, Monyagetinge mbuya more, ase amarieta aya nkorokwa Nyakundi Isaboke, nachire iga mbarae ng'a enda YouTube, subscribe to Ndizi TV eh, eh. Translation, Mi naitwa Techno Master. Fanya hivi, chukua simu yako, enda pale YouTube, search for Ndizi TV, subscribe, weka notification bell. Each and every video ikidrop utakuwa unapata information bana. Make sure umesubscribe Ndizi TV. Yes. Is up. Peace up. Ake, omogambi. Nakwana. Ndigito tokama bwana. Eh, chiko na ngori kinyoro mega. Naona kama ngana. Jembe yane bwana kwansiria botuka mange bwana. Tuka mange sana. Antivirus. Ah, lero tukwa chicha. No sanjira ya moto kwa bwana peke bwana. Kwatikana kuona. Biyande? Eh. Nyumba ndigere tiga. Okay. Eh. Ndo chembu yole. Eh, mbiyande je. Bono. Eh, mangana nare iga ngweta ase kinyoro tari maya by the way. Mangana? Eh. Abantu bachakire obokora bima. Omaete eh bisi muri sonde iga una mbatore barasa. Bakandetera echief eri amate nyancho mono. Ikandetera ikandetera mararamishi. Enchanere okunya kuminyokia aboroki kinyoro eki. Yaya Ande bono batebire Yaya gese nachite ngatige tabia eywo embe. batebire ng'a tiga amarende rende batebire ng'a eh, nchanere batagete kogokora bono ntagete nakorire kabesa iga ake iga oramnyuke amasamba oraibisa nimbatebe buna rende naye nakobekire nakobekire ime Aye, Mbanya. igo, igo abanto abatete nki bagateba? Bagoteba buna abanto bagechigu bagechigu mpaka mura bagechigu bache tokorigi bagosambe. Oh, omanyete narote endoto gete botuko, nkara namnyokigwe na emioro nakenyirwe. Nabo igo bono. Lakini omwambia nomuya bwana ase ogonkonya kwa serikali. Nabitakire iga, ora ora oraende masamba moino aria. Masamba rende nimbwate nonya chibesa ende ase gotomera rende. Nabo nkoria enchera ngokobeka mobuko kagento kake mobuko. Naende omanyete, tari ati nogotamoguoka, omwana naro ogwekora chima omanyete nere mbimeranete ase tagete iga. Omwana oyio omuya sana. Igo naende gwachaka omonyaka naende ase ekenyoro eke. Omonyaka, abare abaya, abare abaya, abare abaya. Aye omanyete ore omonyaka gwachakire. Tari Naende igo to to igo to igo Yaya mwambire natebire inde totebie egento ekio omonto. Bono bono kora iga, eyio yabe rahisi, egento okora neke iga, aye abanto mbaigwa, naende nde togokonya. Nabo ngokorigereria kabisa kande iga, gochia aria okombora kanyomba onya komenya aria amasamba iga, nkonya nko nko Lakini rende ekero nakoboria. nkonya gokonya ebinto igaa. Omanyete nonya efamiri yane omanyete ninche etakamete in fact. Naki Efamiri nakora rende. omanyete inche nomogambi, nabo ngo nkonya konyetulisa iga, nabo nkonya kobaria inki batabwati, mbakonye rinde ngokonya aye. Abanto bakoboria ng'a inanga inki nakorete yaya, aba iga inakora ki? Inamoira amasaa inamoira echela maria natimoka oo. Nkobisa erinde ko oichorane baadaye emitinyi ebere iga etato omanye korana gocha. Iga abanto abatete gonkora. Lakini abanto Babangete ase ebinto ebibe, antivirus, omanyete inche nomogambi. Naende Mwambia omanyete omanyete ndiri na noche ebinto buna nche kore ebinto rahisi rahisi nakora ebinto rahisi iga. Naende ntagete ngokonya ase eng'encho aye nomosani one, tento intwe ninkoganetie. Omwana orende ere ngai omanyete. Mwana aye mobogorie. Chibesa nimbwate. Mwene motumbo ose nkobeka ande gento nkobeka ande gento mobuko. Irenga. Inche obisi. Ose inche maete aye. Inche obisi nabo nkobeka. Ose togonkwanera ase abanto abwo mba- nsabe amabera titi nkoirorera magoso aywo. Natemete egento ekio nagetemete. Lakini korende omanyete gochia nakwe amang'ana ya mosati omochori, akoigwa amang'ana ayio, nabo ataigwe buya. Bono, bono Igo, ng'ende ndasira, Orasira ake, omanye gocha ng'ora after 3 months iga. Igo bono omanye gocha. nabo omwana oria. Omwana oria mwana nere gochia aria rioka iga. Mwana rioka. Tata gaki. Igo nong'e ebesa ngochia korara igo bono omanyete, mwana oria tindi komotiga Mpaka enyomba ngokombora ande. Ngokombora enyomba omenye Naende ororo ngogocha buya. chibesa nke gotigera mokani, erinde naria atamanye ng'a naki gochia ase Notema echando eyio aye, nonkorete naki omogambi otebire ngokware chibesa. Igo omanyete goika ombonye. Nechianga echi echi. Iga nario okoenda mochini, ogoteba naki gwacha buna emamba. Ngocha buna kadenche. Nabo igo. Nabo igo. Igo bono naki ngokora ndi mbwene gosoka. Gese tatang'e egento rende eminyoke. Soka norore marogoba inche obisiana aye. Tiga ng'ende iga, ase inche narosire nabere namagoro iga. Lakini rende torabatebie rende nonde tiga aye ng'ende. Aye bono genda toke norore marogoba, osoke ogende ase eng'encho aye inchuo kwanza ase egari maate aria. Ase mpagete egari maate aria, omanyete ase eng'encho ebinyoro ebi. Nanyora gari, nakwaba kwabaki aria. Inche napaki aria, ne entereba yane. Aye inche ororo, nkorigia nonye chisiringi elfu kumi chigoisana iga. Rende bakomenta nonye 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 Mia nonye mbili. nonye mia tatu aya. Okay, tiga nkoe elfu kumi elfu kumi na tano. Oo, Oye, igo, mamba. tata echo bono kwang'itire mochie ocho. Oye, oye, bono Naende aye iga. ningosigete bono igo mbuya mono ase Oende ogonkonya oende egento ekio. okomboa enyomba, Bana- elfu mbili mia tano, emitinyi etato, nire ngoroche. Echio 6000. Amaiga ekere gakonyara amokani rende. Ayio bono kanyatiga ake, amaiga. Amokani. Ayio ase kwatiga rende ase okore ebisa ake. Narende obogima Bono, bwane. orende obogima. Bono, ora- ot- otamoira ase amasamba ase eng'encho, noe agapepa ako kwanyora akayo ase agapepa ako koroka. Kobwana gakari. Karwete karwete gakoro gose naki. Lakini moto obonyaka. Yaani gese nere bw'omoiso bono, nere ngocha bw'omoiso yaani ngore inche oyo Okore, okore. Eh, nkora nigo. Okore ki? Beka monwa. Beka monwa atakune. Aye, antivirus yaye tokona, ekenyoro eke naye gwasire ekenyoro ekesabi kabisa. Yaya, bono aye mbuya mono ase ogonkonya omogambi. Anyway, kora iga. Tokorang'ana kende nabeka iga rende meanwhile. Bono omanyete. Mwambi ntogotamboete. Beka amang'ana ayio aya. Tata rende tonkora bende bobe. Yaya, riri nakorete nakorete riri. Gose nkomanyete, rika ngokoira iga aria. Tokorang'ana nogasimi akamo rende nagwakire esimi. Eki nkogora tore moino aria, nkogora tore. Inche ngokobanga mpaka esimi ya omong'ina obo, nabo toramogorere esimi, ase gose nabwate. Nabwate timanyeti gose nabwate. Okay, naende oche gose nabwate, okomoboria ki ki okomoboria kimopango naki, nobwate na esimi eye? Onye kabwate, otebe nabwate esimi. Kase mwambie mbuya mono, nimeshukuru sana ase ogonkonya gaki. Kera abwate esimi, enamba eyio yaye oche oranyeng'a. Keria enko tinyebwati, igo choranyeng'a. Erinde naende nkomanya ki nki mbito kegenda ase ekenyoro eke. Gwantebia ekero amagoso abeire. Nabeka amagoso aroro, onye nabana baria banyometi nkwete nagoso nabana abaibisa sana. Tomoterende about rende ye. Yaya, aro tinkomotebia tingosambera bed. Agende aria oramenye ororo, na inche ndinde efamiri yao iga sinini, amo na ekenyoro ekegima. Amang'ana aye buya igo. Antivirus, buya mono. Buya mono. Sawa, sawa. Buya mono. Ndi bono ase ogonkonya nachire inde ofisi yao bono iga. Okay, genda. Gose tokore naye bono iga. Eh, eh, aye genda. Genda mbarora togotara amo naki, bate nakoirire. Ogocha botuko iga chinsa kere kere na Marogoba iga. Obonche mbama. Gaki rende ogokuba togonkanye gaki ontebi nonya bono mapema. Bas, aye bono nkwa ngogotebi inde, lakini aye bono iga inche ngochia chibesa echi iga, osogoche amasamba rioka bono Soka botuko bono iga, marogoba. bono botuko mega curfew etaraika. Eh. Sawa mbuya mono. Aya. Mbuya mono ase ogonkoba. Aye omanyete ne mamba. Eh. Ande ko na na emechie ndegokora. Okay, okay. Eh. Tata, omogambi oyo, abanto abatete gonkora ekenyoro. Yaya, tiga ng'ende ofisi yaye, ang'e chibesa chiria ntamie omwana oria. Ng'ende, lakini mwambia onkonyire. Tiga Aa monyagetinga mbuya more, ase amarieta aya nkorokwa Nyakundi Isaboke, ekero nachire iga mbarae ng'a genda YouTube, subscribe to Ndizi TV eh, eh. Translation, Mi naitwa Techno Master. Fanya hivi, chukua simu yako, enda pale YouTube, search for Ndizi TV, subscribe, weka notification bell. Each and every video ikidrop utakuwa unapata information bana. Make sure umesubscribe Ndizi TV. Yes. Is up. Peace up. Aye gose ekenyomba kwanza naye naye nkorigia. Mbwate ritangaso ntete kogotenena naki, narosire korora iga aria, oende obogore onye obochancha bwago boro kwanza chianga chiago nchire nyomba iga aria. Toraisaneka kondama korwa kwagachete ekenyoro eke? Ng'iraneri chianga chiago nchire nyomba iga aria. Ee omanye chiro chiro chirororo erinde kebe nkwe, obeke. Tinkobeka bichanchero biago, igo natagete Nki rende okomboria oru gose nyomba nchire iga gose aria, nchire? iga aria tari seino naende tari Tindi mino, korwo. okionda Kora orenge ekio okwegerera ogokora, taiyo, sawa, nari tari nimanyete refugee naende camp. ta- naende takonya kong'inyori, nimanyete taiyo. Bono kende nkeiyo okong'eresa naende tindi korwa ororo. Bono tiga torore bokoirana naki tori korwa ororo. Iga aria onde orusie ng'a egachanchabe kao kere ororo, titeti gokorora, ogende ase ogochia. Okio onde orenge gokwegerera taiyo, boremo bori na enyomba eye neyaito na Sabina. Ee bono. Gwakorire? Nakorire. Iga aria eminto Naki nainche rioka tindi nabwate, gosuka. neri rioka ritang'aso Tindi nabwate. gosuka. Naigwete? Tindi gosuka. Inche iga aria eminto. Ase eng'encho kero okio ndakwete, naende kero are moyo tantebeti gose more ororo gose mwenge ororo, gose iga aria mino, inche emete iga aria ninka. Binto ebi okonya kong'eresa mbiri gonkonya, ng'a gose naki nkoigwete, gose naki ng'a ngwatebetigwe ng'a abwo mino, timbasa gokorora iga aria, onye akaya nkagoka karore oende obogorie iga aria na enyomba yaito inche na Sabina, aria tore refugee camp. Yanga chirochio nchiyo. Orore gose nokionda okobwati, Yanga nere orore yoka gose mbwate. gose nabamura agochi kwaminyokana barabwo ekenyoro okogenda ororo, titeti gokora. Taiyo ngochi, yanga nere eyoka mbwate, naende iga aria noo ntasuka. Sawa. Eh bono. Gose tiga torore, tiga nkonyore ororo naende. Genda rino nyumba kumi, genda ruki rigia Tinkonyora ororo. Genda reta aba aba abagambi na abatureti, tindi gosuka. Sawa. Tiga nkonyore ororo mogoroba. Tokutane oo. Eh, tukutane. Eh, tukutane. Bono iga omanyete egento nge torakwane sababu buna naki nagotebire eki natete kogotebi, tiga ndore ng'a gose ngokora ore nyuma yaye. Eh. Sawa sawa naigure. Naigure. Naende nki bono okora iga? Eh, bono inche ntinteneine iga iga inki oyiete oo ng'a inki ngokora oo inki otakerete omanyere inki ngokora iga iga nomanyete ning'o Mokora ng'a omanyete abanto abagotu mwakwana ekero Hai. more amo mwakwana buya ng'ora Inki bono mo abaiseke abasani ninki mogona kwogera gochia igoro ng'a inwe mwabere Ogochia oyore abakungu bo okwoga. omochie oyo? Ogochia oyore okwoga nere obeire omokungu ekenyoro okwoga. Gochia komokwanera kende oimokwenda gochia igoro are. Aye gese gokirete, tinkwoga neba rimo nabeire, tinkwoga inche nere kweyogia inche bweka. Gose naye gwatokire gokwoga. Kirango. Tiga amang'ana ayio mobwate. Kerese naye okonyoria. Inki kere? Amen. Inki kere? Aye oroche Aye baba toragenda, ntobwate tokogamba. Aye, Naba- nabaibori. eki nagotebia. Kira, Kwanza, kwanza nonseri kwanza Naki ochire lakini mogaka twende nere. lakini. Omotebi akore buna namotebi. Ki nagosana otomanyeti okore buna nagotebi okore okore. Eh, nabo nkwenda ase eng'encho nanyorire ase ngochi kobeka omonto. Motebi akore Kwenda. buna namotebi. Genda aye, genda aye. Mbafu. Kwenda kabisa. Asaganaka. Kirabo keke. Emeronde eye. Bono gaki nki gekobaria lakini? Inwe bono mwabeire abakungu ekenyoro eke? Inche Bono omanyete ekenyoro ngote kiang'e pere pere, eh, pere pere, eh, pere pere. Bono inwe mwatera nonya otagete ore pere pere no gwakoigure. Roche more gaki pere pere, gochi gose ngochi aye pere pere. Bono inki inki gaki inki bono? Inki ekebe? Bono ritang'o taiga. Naye ng'anchete. Oroche ng'a okona gosea rigochia aria igo okona gotuguta, gese gese omoiseke omino kabisa. Nere moigwanaini pi, motari otari gwancha ng'a nagotebie Ninto ninche baby, bweka obe nai- oyone, nai- mbwatoke- nkwanche, mbwatoke- mbwatoke nkwanche by the way. baby. Mbwatoke, naende inche ekenyoro eke giansinyire onde taiyo ong'anchete kera omonto ang'angete bono, Inche, inche, inche nkwanchete. Tintageti, tintageti bwanchani bwao, genda aye rigia omong'ao omwanchane, inche na omino noo bono na omomura omino natigire tingocha gosoka seino, natigire. Nyomenda, Tintangeti, yaani tintageti nonye. nyomenda, nyomenda tiga ngotebi, tiga ngotebi iga, twanga omonto ogwanchete, twanga nyomba ende omonto ogwanchete, tiga ngotebi, inki Genda igo rigia omonto obwanchani mware omong'ao kodiscuss na omwanchane. moiseke omino, Mwena gose naye mwe- gwagoteba ng'a gose nini nini chianga akoretere, ng'a Bono- bono ogochi, Gose ne- nyomba ere ngochire kondigiti tiga ngotebi Tingo- iga, tiga yaani, ngotebi iga, noga- nyomba nagotebi, nogani, inche, inche gaka nogani, nomaete, nyomba nogani, nomaete, tingokorigi- nyamenda nomaete, tingokorigi- nomaete gaka. Pi, tingokorigi pi. Nde chinsa chiagosarete naende nkometi ngai twanchanete naye ogotebia abanto ng'a ng'a inche noyo ng'a ntwanchaine ng'a intwe na Nabo omonto akorokwa igo nyomenda, ne chiebe ninki gaki, nabo omonto akorokwa igo nyomenda. Inche kwanza aye nagwanchete, Kwanza riria onyete momura atigari- omino onyete nanchete, abete naende ake igo ngande tingosoka sukuru. seino, Igo. kwaigure? Nyamete tagochenchi Ebo. tagochenchi ng'a Tingoso- ekamilioni. tingosoka Ta- Tari seino. kamilioni atari nyambu. Nimanyete. Nomaete eh nyomenda tigasoka ng'ombe inche noche. Kora igo nyomenda inche nagotureti buya nomete ng'a nindoche nindoche koru nondoche koru koru obwana bwabo ng'a ochandegete bung'o ore. Bono ki- Inche inche Tiga aye gokora nkune ki? emechando Inche tata yane. omino inche mama omino Onye nyomenda onye naye gaki, onye tiga naye kware gaki. gochigonkonya. Nyamenda ore ore ngotugamere ote ngotugamere Onye naye nyomenda. kware gochigonkonya. Eh? Aye kera na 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 nomusaada oywo agwo ntige Nyomenda, nku bono ntige otetendere nku kera rituko, tonkonya. nkorere kera rituko, Rera nkorere kera rituko, Rera. nkorere kera rituko. Rera onye Nyomenda onye otari gokondera kera rituko kwara kwacha kwandera kwarera inche tingogokonya rera Inche tiangotebi, omanyete na university, ntete kogwakanera chiombe ere nguma. Nteti nteti chiombe kwanza okionde Nyomenda taiyo tikera, mokwa eng'ombe. nyomenda gaki. Bono nyomenda tiangotebi, eye ne emiaka ere enga? Ene, ng'ai ngwansera korigia omokungu omong'ao? Ng'ai ngwansera nyomenda? Iga inche kwandigetie okansimeka iga Nyomenda iga ng'ai buna ngwansera? egesigisi Ah, ng'a ntaiyo ngoiranie ang'e advice. konyora iga Ng'ai iga. ngwansera? Ng'ai ngwansera korigia omokungu omong'ao? Timbwati Ng'ai advice ngwansera kwanza gaki nyomenda? Nyomenda ng'ai endagotindeke ngwansera? ase eng'encho Nyomenda nderire ng'a nong'anchete gaki. Mbwatoke mbwatoke kai Kora mbwatoke kora kora kai kora kora kai kora. Nyomenda Mbwatoke mbwatoke Ngango mokiri nago mokiri Takondura. nyomenda nogwakinire Mbwatoke gaki. mbwatoke Nyomenda tagonkora igo. Nyomenda tagonkora igo gaki. Ng'ai bono ngochi gaki? Ng'ai bono ogontiga nyomenda gaki? Tobwati seino? Nyomenda ng'ai Ng'ai ogochi ogontiga? tobwati Inche seino? aki naye ng'anchete nyomenda. Ntwanchanete Nyomenda naye. roche Ndiri ndung'inye nagotebeti tanane west nande ng'aki? ngiche nka nande gokwa Ninche nande ong'anke inche bono. ndengereri bono Nyomenda inche tagore tagore amapensi rende ayio kamo ase kwarwa tagore rende kamo. stimaeti. Mbwatoke. Tori benji. Ondoche buna goseri gwangire omoiseke omino ore gogosomera iga iga. Inche bono oro tiga koimokia obororo ase okoimokia korwa inche ntwanchaine nimaete ntwanchaine Inche nyomenda. tingwancheti. Ntwanchaine Naye nyomenda. ong'anchete inche tingwancheti. Bono bono nkwane obwa eriogi ria obwanchani nyomenda gaki ningwanchete maene. Sawa, egenderera kong'ancha lakini inche tingwancheti. Enda Ningwanchete kiomosubati nyomenda omong'ao. nyomenda ningwa nyomenda ningwa ngoteria gotera. Genda genda kwanza Mete ngo- kora ngotera. tindagotebi inche inche ase bono ntoku tingogwancha nong'ebereri nontigitigi nompereka nonkorera ki tingogwancha Kangondo gositoseka. mbwatoke ntwakwanete na omoiseke ori ori bwa omo MCA. Kagondo kari. Oh, wancha oigwe, wancha otige. Nakwanete na omosike oria bw'omosike. Tindi gosigana eru nkio ogontebia, naye ng'anchete nkio ogontebia. MCA. Naye ng'anchete. Kira bono ngotebi. Ontebie okonyogera ontebie okondasimisha ontebie. Ngokorasimisha gose negento kero. Ase eng'encho inche tingogwancha. Ayio naro amaene tingogwancha. Nofosi buna orafosi ng'a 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 bado nong'anchete, inche onye tingwancheti ntokorosia family. Tiga nkoroserie ase omosike oyio ogwanchete. Ngotagera ore, ngotagerigwa ore. Bokong'u Naende oche mboiyo. kominyokia ekero Bokong'u nkorete mpaka mboiyo. enyangi Naende- mbegete enyangi ye- Ya, ye- tingokorigia. y'ekanisa. Noganiki, noete ense ya Nkorigeretie ore, amache. nkorigeretie ore, Tingokorigia. nkorigeretie nyomenda. Ngo- tingokorigia Ntoeroche pi. nomokore, Eh bono. lakini nkogotore. Eh bono. Nyomenda tiga onduke iga. Nkogota, Bono naende- gote ebinto ng'a bia. Tingokorigia pi. Na nkoganyore. Ba- bamakumba mbaro, omo MCA naro, obabo nani. MCA bono ogokwana- ogokwana- Magoma mbaro, lakini ogokwana- kwangechi- ogokwana- mwang'echi ogokwana- mino ogokwana tingocha, tingos- tinkonyoma. Nyomenda gaki bono ote gese nomanyete akangoro kane kang'ana iga. Nyomenda otete nyo ngoro yane tebwati tebwati mauga, tari Nimanyete. magena ere oseiri gaki nyomenda, Nimanyete, kware gwancha bono gaki. kinanchire inche Bono kara nagotebi, kunaga igo kara nyomenda. mbatoke, kinanchire nagotebire ase rika nare gokorarisereria nkong'aini ng'a ninkwanchete, inche nanchire ngotebie amaene tinkwancheti. Nyomenda kora ki? Genda rigia omoiseke omong'ao, Nyomenda kora. omonyuome, Ng'anche iga, naende ng'anche iga, ase eng'encho ng'anche mwankechire rituko mpaka rimo rioka. seino oyo yankechire na momura oria omino onkechire tingosoka seino. Nyomenda, Ng'anche rituko erimo rioka. Tinkogwancha pi, tinkonyara. Nyomenda ki ngikondukera iga? Ntwanchaine? Eh? Nyomenda igo okwebire. Ntwanchaine. Emiaka ebere yoka okweba. Riria gwanteneneti para riria rituko erimo nkagotebia ngochi korengera rinde igo obegete ng'a ntwancherete, inche tingwancheti. Konya nyomba nki togokwana? Nki twagakwanire? Indi twakwanete? Indi narinde twakwanete nacha kweba rero. Ekwang'anga, ekwang'anga. Inche tinkwancheti, Nimanye gokonya ninkwangete. inche gokonya otage otagagerete ense iga ne ne nebisi Bokong'u bie mboyo, chipigipigi. bokong'u mboyo. Na abagaka abagotu. Bokong'u mboyo. Nyomera nyomera Bokong'u rengereri mboyo. buya. Abwo abwo Nyamona, abagotu, abwo tiga be ngoe chance chipigipigi, emo abwo rengereri nabwo ontebie. abwo nabwo bono oranyore nanche. Tiga ngoe chance emo ontebie Tinkonyara komenya nyomenda. naye, Tiga ngotebe gaki. tinkwancheti. Kai. Abwo be chipigipigi na abagotu nabwo abane nabwo Ntogeri, nabwo ntogeri, nabwo ntogeri na- nabwo ntogeri nabwo nanchire. ntogeri ntogeri ebigasani kia Mbwate MCA. getaka konya konsia amagoro Ntogeri igo rende ngokonya ntogeri gese wande igo kong'aka ntogeri chintacho ore. buna ebuta. Ntogeri ntogeri. Si onitogeri ni nini? Kisikani keke kia kia MCA ngiantomete gocha asore, nagwanchete kora aye ompango ende omoike korwa sobo iga aria kwanza arwe ororo nkomokera ende minto nkorote endagera eria yabere efridge, ng'ende Are menye you ororo sure? Are you sure gose ang'e gose espace gose ime. sarakasi nere oibo oberorogete igoro Menye omaye ororo. omaye koburukania ebinto. Yaya, inche namaene nkogotebia, nagwanchete, genda aye morusie ororo, monyome, moire seino, na inche ang'e ribaga, ng'ende ng'ende menye ororo, Agoteba ng'aki? nare narie endagera eria nkorota. Agateba ng'aki? Gose Nyomera lakini nagwanchete. obwate ng'a eh, yaani igo tingo afford kende o yaani o oenjoy ama ebinto bikwane chifridge na binto binde. Obwate efridge? Ndagera nechire? Mwana aria ndi Amatunda gwasoete naro? ndi gwasoete gese gwasoete riiri riri ri- riromoke Ntiga emiaka naye, etato. ntiga Igo noo ngakare mpaka bono Eh iga. bono. Stima tobwate ekebe Morangi agoteba. ekebe obwate. Morangi agoteba. Tebe to omwendo mokwane nere, moigwane omonyiome ang'e ribaga ng'ende iga Tiga aria mwabo epere mpere pere ororo. tiga epere pere takwaneti igo. Nabo akwanete kwani nokwanete? Oria nere omonto omanyete Nokwanete? ekenyoro ekong'angete pi. Genda gochia aria. Nere omonto ong'angete ase ekenyoro eke emaete pi ase abanto baria bang'angete. Kwang'angire oyo okabere. Omanyete mokogera ng'inyore nonya next year noria oria oria onkweseti ten years ndaise korera bobe nyomba enda. Kura, kura kogokorokire oria oyo ogwanchete, inche tinkwancheti, naende nagotebirie moraa nagwanchete ogende kwa kwabimbirie Nkwana ego tore naye. kwabimbirie Nkwana tore egogo naye iga iga. okwane amang'ana ayio Inche asare. tindi kwenda ororo. Nkwana tore naye. Inche tindi ngocha Togende nkwana tore naye. mbwatoke ngocha kogenda, Togende inche togende ngocha kogenda inche ekero ntegerere arure ororo. ntegerere. Kai. Togende ntegerere ngese agotoma. Ni Ngese ninche agotoma. ninchachete gose nayanchete? Ninche, inche antoma, naikire oroboti, aye genda, ekobe. Kai. Nyomenda. Gokondigia. Gokondigia nyomenda kero Chikoge. kerere too late. Chikoge. Too late. Tingokorigi pi. Never never Chiko- never too chi- late. Nyomenda it's chikoge. not too late right now. Chikoge. Tiangotebi. Tingokorigi ninche oyo. Baba orima, tata aboke. Nachire. Nyomenda rora. Inche omosacha natuga maiga. Nkondigia ore nkobore. Bono mobugete ng'a one mo ng'o ng'o ore omwana omwana omwana. Nkogotore emiaka ebere yoka ngoete. Ng'a bono nini nini nini. Ng'a bono otomire. Ghasia. Nyomenda, inki naende lakini? Bono kera kera rituko ng'igwete oi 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 oi, ninwe mwabere bere bere. Bono ki- Maate bere bere, korwa igoro ng'wete bere bere bere, inki? Bono Inki ebere bere ng'o kimwang'ang'i. ngokora ne ebere bere bono. Mbere nyomenda gekorire aba. Bono ore ebere bere. bere ne pere pere. Kuja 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 kuja. Ebere bere, kemto, ebere bere. Pe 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 pere pere. Ha ha. Kemto ni mchawi. Silence. Ngoja. Yeah, stand by. Ki bono omosacha atari kobwatera esimi baminto, inki omosacha atari kobwatera esimi? Nambete na naki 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 ng'ebekere ntire lakini. Yaani mosubati obochabe yaani yaani ewiki engima dry spell nse nse omosuba aah amang'ana ki aya bono. A- aye kamwana karia, nchwo ogocha. Mbuya ore? Mbuya Suka gocha suka gocha na oboete? Yaya tata ntebeti tinkwani banto ntameti. Oo, aye aye ning'o? Naki korokwa? Nyomenda. Nyomenda oyio ng'o ore? Oribokio. Okiondo oyomo okiondo Mm. nini mochandete ekenyoro igaa? Aye ni Kumbe kumbe nini mochandete ekenyoro igaa? barabi. Eh eh bono Mm. ntagete ondangererie sega nobo mwa antivirus mobochaberi bwasoa obochaberi Eh. soa obose mwaye Mau nobo abarogi abwo. Ah? Mm. Egenda komonangereria. Inche yaya, aba ebiasara ebi nkorabikore ande nkwenda ande narangera antivirus, nabu chibesa, naende buna inche tinkwenda korangeria bochaberi, okong'a twenty. Eh? Okong'a twenty. 20 ki? 20 epound. Shilingi ishirini? Oo. Mm. Okay. Igo nomonangereria. Okorang'a 20 manya kwenda komorangeria, inche tindi gokora egasi ya bosa, ngokorera abanto egasi ya bosa, Eh. babwata bang'ea gonchong'eria. Mm. Bono aye okong'a 20, ng'ende ng'ire omosubati iga aria, manya gocha. Oo. Mm. Eh, nakoa mia mbili nkio Mungu. nkio orakore? Ang'e mia mbili? Eh. Achii, tiga aye, okong'a mia mbili, ng'ende ngore KDF, ngore omosi, ngore glucose, ngore juice cola, Mm. alafu ngore naki naende gaki keri. Okay. Ngore amafuta aria agotioka. Agotioka? Mm. Onchoka ango, onchoka ango nako, onchoka. Ya, ya, Eh, eh, kora onchoka iga. Sota sota nkwane mia mbili. Semi sasa gokora biasara. Biokorangeria abanto, onchoka iga narigereria na na nakoria yaani kora igo. Onchoka kabisa, kabisa. Okay. Eh, nke, nki okoria? Ke. Oyo nomogoko chibesa mia mbili? Eh. Nakomenta emiaria ende igoro. Gaki. Kwenda ngore embori. Eh? Nkwenda ebuchari. Okay, genda monangererie. Mm. Eh, monangererie gocha. Sawa. Eh. Igo bono chibesa echio gwantebia bosa okorang'a chibesa manya kwenda komorang'ina inche tindi gokora gasi ya bosa. Chibesa natiga ase omanyete epara esaregete, Mm. natiga egari yane maate Ache aria. gaki obwate egari. Eh. Ya bono, Mm. tindi tori tong'a mia mbili echio. Mm. Nkwenda morangeri inche ng'ende ondinie egari na inche nyigu buya. Oigwe buya? Mm. Ai ai sawa aye ekero Naende morangeri. nkaranse motwe ase nkorore. Mpaka ase entereba toikaransa na entereba igo oyondie egari. Sawa. Eh. Nachire tiga Toikaransa naye. Eh, tiga namorangeri. Morangeri bono. Naki bono ebe naki bono ata atari mwaye egari bono gose naki? Ante, oyio nere ore gokorangeria. Igo? Nti nyora ase egari maate egari ende maate aria. Nachire goikaransa ororo, Okay. oche nakoganyire. Aya. Gochaberi. Mogambi. Inki ota Yaani oche bakabwone. Inki otabwatire esimi yane? Ndiri kobwata nimbwate sababu ntase ekero ntari kobwata. Ase ki nomanyete na naki na naki nachire mpaka? Ata tata ocha konyogera ndoche bwono otete kongambera baka. Togosoka. Omanyete nomogambi inde. Eh. Naende goika onkwane buna omogambi. Ogambe ase ekenyoro bakocha mpaka mwane mpaka ase obogima bwane. Ii, Togosoka. Nsoke ki? Aye togosokera ogontebia inse ria omogosubati one nkamoseri nka erinde nko oche mwane. Ogasari mokungu. Ii, Mami. naki gwantebeti? Serious? Nomanyete naki wiki ibere inde bobe? Ande mbwetana ngochia ore? Ore bobe. Ii. Nchirabere omonyagetari. Naki gwantebeti? Eh? Naki gwantebeti bochaberi? Gento keria twarenge magosori. Magoso. He, Ma- Ah, magosori gento ki? Pole. Bochaberi kwatiga. Bochaberi tiga tosikane iga iga. Mhm. Naende osike buna omogambi. Eh. Magosori gento ki? Kero Mogambi. gwantebeti inse eria omosubati one, nkamoseri. Omanye gontebia buna buna Amang'ana kobasakana. nkwangete, nkwangete rit yani keri rituko riria amang'ana aywo aere. No, aria ntwakwanete togakora ngagotebia ng'a omosubati nare omosubati nare nyomba nachete, bono gachete. What are you telling me? Ogantebia imoseri. Kora iga aye mogambi eh, tokogambera abanto kenyoro kegima, Omanyete? orende otagocha Oratiga, oratiga. This is my home. Okay. This is my house. This is my compound. Kwa- kwa- Like you, how can you come to my compound to kurigia me? Eh? Soika nkorigi, ase eng'encho ogantebia tinseri mosubati one. That is yeah, yeah, mang'ana tari gokorwa. Inche buna omogambi tingocha mpaka nkogechitere mpaka namagoro mpaka kama okorigi. Mogambi, I'm married and you know that. Inche igo Inche igo nomonto nyuomi. igo inche inche tinywometi mbangaseri egwantebeti moseri nkamoseri Bono. ritang'ani inki tobwatire esimi yane Esimi? Why inki tobwatire esimi yane Ebinto ogontebia mbwate mochoko. Bwate mochoko? Eh. Nomanyete how much I've spent? Spent? Eh, How nomanyete much? irenga natumekire ase ore? Hey, how much? Irenga. Nka nili Nomanyete nomanyete buna inche omogambi, nomanyete buna inche omogambi, nomanyete buna inche omogambi, Eh. macha gotara gocha iga ng'ora iga nangocha iga, ii Buna ngocha mpaka ekenyoro iga iga mpaka nkonyora abana bande abanto bande, amasikani tatari tari gotoka. Agwo ase abanto b'ekenyoro kware gotara kware kobakwania naki bagendererete orore mbuya bage gose mbuya bare amang'ana ayio. That is very simple. Ase moche mwagocha Naki nko goika nkorigia tobo tori gotasimiana. Ase nimbwate esababu ase eng'encho Omanyete. ogontebia nonsense. Na? Nonsense. Nonsense. Obwo nomwambia okorama? Gaki ebinto ebinto ogontebire nonsense they don't make sense. Aye nomogambi, tiga natebie omogambi iga, inche gaki nobe omogambi notaba omogambi togocha kongambera ase minche Igwa, maisha yangu, omanyete maisha yangu. amang'ana aya naye gwachagete ase enchera ende, gwantebetie ng'a omogaka ogo nabe enga buna enetigere, tari gokora kende. Ee, inche nekeene. Rende neche gati naki rende inche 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 kinde mamba, tiga nkore buna etakire gokorekana. Yare amang'ana ayio arenge rituko riria, naende akaera igo. No. Akatebia ase omokungu okaanga, bono bono omoseri bono iga ot gaki ase Bono elockdown eye ngende nkobeka elockdown ngende nkomoseri gochia. Inche bono. Nomanyete na igo igo bochaberi. Aa amang'ana atabwati mochoka ande. Nkamoseri nka nkamogorera enyomba, nkagora enyomba nkamobeka erinde aye oche omenye mwane omenye na inche. Omanye kontebia buna binto mbiyo? Don't dare me. Don't dare me. Don't dare you naki bono. Tiga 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 gonchiesa. Omogambi, amang'ana ayio arenge rituko riria, naende kwansa bo, nkacha Nchera te ngesaya. nchera teiyo ora nchera Ngacha mwane, nkarora iga, inche na omokungu onyuom nyuomire, eng'echogete, kwansa egento ekenene ensikire. Amasikani aring'eire ekenyoro eke are amaye. Naki ngosikerete amakong'u, naki nagosete mpaka amanene. ngataka tiga nkorosi. Ondosi. Ii. Naye ombegete iga. Oyo naye ana amaria ao, echi chibe chiao. Bono nki ore kwanza kwa koronchoka kegomete? Echi chibe chiao, chia antivirus. Eh? My dear, my dear, my dear. Echi chibe chiane, Koronchoka. antivirus atakombwata, omogambi. Koratiga Iga mwane. no kere mwago ekere ekenyoro kiane. Eke nekenyoro kiane. Tari inche. Eke nekenyoro kiane. Naende goika buna ntagete. Kwanza nki naki gwacha, naki gwacha ase emiao timbwateti ne sababu. Ebinto ogontebia bire Sababu nonsense. mbiri nonsense bikumeka esense ase eng'encho ng'a nseri mosubati nkamoseri mosubati. Naende avocado a lot of money Echi nta nta ntabete plan. Elibu, elibu, a thousand bob, elibu, elibu nere ogocha konyogerera mwane iga. Nyeng'e iga, nonyebwate, nonyebwate. Timbwati. Ere ninki okona ne ebinto chibe chinke. Yarenge rituko rinde nkari, ekero kwa inche nombeke ong'ane ekero omogaso oika buna ebituma. Ng'ai nkwa nkari. Lasima kware kongorera esoda ndigie nako naki ebitocha, tomanye kogamba. Ntwagambete? Ebi- nothing- Tokaigwana. nothing- nothing- nothing was for free aya ntige. Igu, nothing was exactly ritang'ani ekia baba igu nte nte ntete ong'igwe buya sana. Ekia baba. Weiko aye baba igwa. Ntaeti konya ntaeti koberuruka. Omogambi, omogambi, buna nagotebia aye gambera abanto ekenyoro, takongambera inche bochaberi. Gento ki? Gambera abanto ekenyoro. Nomanyete buna ng'igwete? Oigwete ki? Ebirukunyu. Bono shida yangu, ah, iga mwane, respect I'm given. Igo igo inche kwarutera okoboko iga, omogambi kwarutera okoboko. Omogambi, omogambi no nogamba nse chinde. Ro, kwata keigo. Mwane Iga ekene oye ekere ase oansa kondutera okoboko. Ebinto twarenge Bochaberi. magosori. Magosori ki? Mpaka omosubati namo namo mosereti omosubati ki? Nseti omosubati obwate abana bane. Monto ogosoka mosacha ki ere ogotebiwa na omokungu onde ng'a seria omokungu aserie omokungu, oyo na omosacha oichogete? Monto agontebia iga nkagotebia, nkagotebia aye omosacha boronge obwate obongo. Tiga gochesa amo nainche. Aah. Tiga gochesa amo nainche. Yaya. Don't make me, okay, no, don't make me deal with you. I'm not afraid. I'm not afraid. Ngotebia ebichani bane biche gabi gosari iga bobe, bisari iga mwa bobe. Nkioganyete. Nkio omogambi. Nkioganyete. Ebinto Don't dare me. We. Tiago, aye baba tiago ndea, igo ngotebia tiago ndea. You cannot waste my money. Nchibesa nchira teiyo mogambi. Nchira teiyo orari besa chiane. 1000 Nchira teiyo. togosoka omogambi. Nchira teiyo. Nchira teiyo. Tari echioka. Gharama ambao nimegharamika. Kwa wanakijiji, si kwangu Bochaberi mimi. Nogocha ase omosubati o Nasareti, tiakori na gochia ase ekenyoro gioka, kogora enyomba obete chibesa ibere. Kai. Inche gaki omogambi. Is it two shillings? You're telling me nonsense. Na ah, na mowasi iga mwane. Igo nagotebe. This is my house. Igo nagotebe This Chaberi. is my home. Chaberi Chaberi My nagotebe. gate. Rora buya, mana tagonchokera. Mang'ana amaonchokera. Tabionchoke. Omogambi. I'm not afraid. Omogusia atemune ke oboremo igoro bore. Hmm? Omogambi. Igo rora buya, tindengereri ndete abamura bane iga iga ba Ke, mbuya mbuya mono. Soro, soro. Mbuya mono soro. Mbuya mono soro. Mbuya mono. Onye pesa yane yatire nonya nigo mbuya kwa kwa yakendi na. Mbuya ande, natare ekenyoro iga, eh, konya koreri naki amang'ana are. Eh, amang'ana mbuya are. Mwakoreterete eripoti bono? Eripoti Eripoti ya amang'ana aria chindagera. Naki nkonya gotara iga kobori naki, nki kiaba. Nabo. Na inki inki pressure gochandekera naende omonto oria ochakire gotochanda? Pressure. Eh bono, eh bono. Ah, yeah. Bachandekire babaye. Tari mang'ana nabwate, twarakore nere iga, korende tiga abanto basike abagambi. Eh, amasikani amasikani ase Amasikani amagambi. namaya. Ase eng'encho nde bwango, tiga torane ande ntete ntete korwa ase obisi. Omanyete na nomonto bwa amasikani naende ekero gwachire iga Yes. tobwati gose obakoeresire emechando birabe bire bitato. Nabo natema konya gokwana nere, lakini ndoche buna ase eng'encho akobiruruka gochia igoro, tiga aye torakwana, tiga tukwane baadaye. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono kabisa. Mbuya mono omogambi. Mbuya kabisa. Oyo buna kwamochorete riria araye iga iga, tari bobe. Asante. Eh. Okay, kwanza mpaka esimi nakerigwe iga, tiga tiga nabwata. Sawa sawa omogambi. Aye omorai. Omogambi genda buya, Nyasaye oywo. Setani. Mbuya kabisa. Omogambi, omogambi, mwane, mwane, mwane. Eripoti eye nareta, omonto akwana namoteba ng'a nabere atato lakini tinkoreti. Naki ogochaberia ogokwana iga, ng'a mwane mwane igo ng'aki Tari omogambi. ng'a mbobe, omogambi agambe obe. Omogambi eye nomogambi lakini Ah, ah, Osoro. tindi moriri Osoro, nabwatanirie abwo. Osoro, Osoro, naye tochaka kondigia. Bono iga pressure mbwate ne- ere igoro. Ah, ah, onye omogambi ocha gosaba endurano eri, nabo agontebia ng'a omogambi mo- nere mwanyabanto, nabo agontebia ng'a ache oteba iga na iga. Iga ngechi. Are gocha buya kwanza naki naki agocha kwanza hee okorire bobe sana. Eye ne compound yane. Eh, amang'ana amang'ana ya egasi ya ekenyoro ya kiang'o are Kwana gontebia ng'ende amang'ana ofisi kwana yaye. amang'ana direct, acha gokonya intwe ere. Aa, iga acha gokwana amang'ana ya egasi, lakini naki agocha ecompound yane ime. Tari konganya ofisi iga aria ng'ende Ah, toche gokwana nere. omogambi nere acha gokorigia ecompound. Ecompound ime oroche Nere acha agocha gokorigia kong'omania ecompound. naki, chigasi nchire totakorete, gasi ki? Aa, ora egento ogokora, naigwera amang'ana aywo, lakini rende omogambi omanyete, buna okomogokia entertainment, mbabwate egento gekorokwa entertainment package, buna okomogokia entertainment naye okoira yonsi. Bono naende tasaria ebi. Tongechi. Toekori buna omonto waa. Hello abanto ba mitandao ase more mbuya more? Habari zenu. Mbuya mono kagima. Twachire iga na omwanchi oyo one ontigete naende akairana. Twaremereirie amange na amake. Tokonya gokwana ebinto binde bitari bia maana. Sawa, twachaka iga kobatebia ng'a aki inwe nabaya mwatosapoti. Abaya sana. Korwa riria twachakerete Kare korwa gose sana, ng'ai, eh. oyo are kobeka eyanga Tiga ya tiga tiga. obe. Eh, korwa engaki eyio mpaka bono mwabeire naintwe. Naende tokobasaba ng'aki onde kare otara subscribe, Ehe. otarakuna ekewa egento ekio ekebariri. Subscribe ekoba red. Red. Ekero osubscribeti yaba grey gose black, ekara ki eri. Omanye gokuna na ekengere nakio gegechenchia ekara. Obe- Ekengere keria omanyete nki kegokonya, onye agavideo kabekirwe, naende tori youtube iga aria, igoro iga aria ogokoeresa naki Ndisi TV yabekire aganto gete, naye kwaminyoka ororo. Obwo nobong'aini nabaibere ne esiri. Esiri. Tari banto bonsi bamanyete. Tari bonsi bamanyete. Naye nabieka nateba. Obong'aini obo tari banto bonsi Tari bonsi barabobwate. bamanyete, Mbare bonsi togotebi, nabatebi. naende mbakonotice ng'a mbuya ngobakonya tore basubscribe. Bono riorio, mbaria abange bata batari kowochi batara subscribe, naende bagocha korora ebinto ebi bacha koboria ng'a keria ki omonto aigete gose ng'ai, Ngai ng'ai kiarwe. giachiete. Nogotamanya na agakengere ako kare motwe aba, naende totebi onde. Naende karatebi. Kuna ekengere, kekoretera notifications, Eh. okune na egento eki kiarenge, aye bono obe omo oyomo oito. Alafu kwabete ba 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 te like. Eh, mwakora chilike na gocomment na goshare naende mwatebia abanto Abanto mbare okonyora bakobeka ebinto biabo chinsa iga timanyeti ekio Ah, kiabari. baria osange emiaka yabo nemeng'ao, chitogenda ase natware goika In fact bange chitogende. Mbuya mono. Eh, igo bono naki gwakorete? Eh. Abwo are ekagosha ere gwankire tori korwa ororo. Eh. Yaya, aye aye aa, eh, kora iga. Ebinto kwanza enyomba enyomba ere ngosibia ore? Gose ngoche naende nchake gosibia? Ebinto rende, ebi ogotumia nyomba mpaka chianga chiago, eh. Aya aye ntaete ki ngocha igo, ki nkoirana ntaete inche nkorusia abwo ase ecar wash eywo nkorigeria egasi ende inche tinkonyara kobera na monto ogokora egasi car wash. Hamsini chioka ogoakana ase rituko bono echi nachi chibesa ogontebia? Eki naki torarie nyomba gaki ombeo. Yaya, aa aa yaya yaya, kingocha mpaka inche nkorigerie egasi, eh, eh, eh nakwanete nere moiso onde, eh agantebia aye ngotebi ore chicertificate chiago, nkoire mambia ende, eh. Sawa aye inche bono mambia ngocha. Eh. Ah. Ah. Eh. Tiga ngongwa eh, karati gake ngogwakera ngogwakera ndi simu karati gake. Naki? Kire ore mora? Mbuyande. Ngiakorete nande. Ekwaroirane. Natarake. Oh. Ogocha mbaye isiko aye, ogotarera bono Igo kwarande kwarora oirane abasacha, gocha. igo oroche na abasacha ndikere omogengo obo geka bosibo geka nkoririe. Inki naende orarigie, inki naende orabe gokorigia iga iga? Inche, inche aye nache ase obuya, amang'ana aria ntwakorete, ntonya korwana, to- toigwane toigwane buya iga buna abasani. Inche naye tobe abasani yaya. Bono, nabo totaba abasani lakini toigwane buna ntiago iga. Aunty yango. Ekasini yago iga mosio ekasini yago, nabwate amang'ana. Norwete obongo lakini aye? Yaya, bono, nacha twaberania, ase eng'encho aro nangaikire natasikire ase taiyo ngochia, timbwati ndagera. Omwechimwa nabwate chibesa nabo agokobeka nyomba toragere tari bo? Yaya my tata omino nere na omonto omokora kwanza nache rero ngotebie amaene pi, ngotebie amaene. Inche ang'ainete omanye riiri, nkabuga nkabuga bono ngocha ande komenya buna riria naye noyo naye noroche nonyorete. Bono kumbe tari inche bweka. Nagotebeti. Kira tagoseka tagoseka gose ntige ntigere estory eywo iga. Aa ntabia. Naende nabwate omosike ore omwate iga aria. Mbarenga more? Tari ng'a mbarenga to inche Ah, ting'io, namba- inche namba ere ting'io, igoro. inche ting'io. Ah, Ang'ainete kabo naende kare. namanyire amaene. Omosike naro oria omwate aria, omosike oria orogoro iga aria okenyoro, alafu ngotebi naende egento. Ekemaene. Tochi gokwa ngotebi ng'a okwagachire. Ngotebi. Ndagotebi nki nki aye ogonkorera. Aye karantebi karantebi. Okong'anchera ah igo igo ngotebi. Ki nkogotebia egento eke ase eng'encho naigwete riiri mokomo nomanyete natenenete ikori sana. Riria ng'ichete rituko ritang'ani. Nimanyete ng'a okwagachire enyomba eria y'amato aria. Ndagotebi tokong'anchera amenye iga iga. Aye Eh. ah inche Aye abwo omuya. yaya yaya. Aye omuya ndore amabera. Yaya. Naki buna ogocha nyomba aya. Manya timbwati Inche ndagera. gokora ki? Manya timbwati ndagera. Timbete ase ase nkorara naende oborimo baisire koirwa omaete. Bono, kware koba omuya iga, naende ngochia more ekanisa, ong'anchere mbere iga iga, Okore ki? menye naye, twanchane twanchete twanchane buna chikasini. Inche naye ntogwanchana. Ong'anche buna eka eanti yago iga. Tekonyarekana. Yaya. Bono, Akarantebi nyomba ene yabo. yaya karantebi, to okwancha mbere iga iga, ngotebie estory eywo. Naende mpaka ngotebie ekere bagochia baumerana, ase eng'encho riria nachete komorangeria omonto oyio. Tiga kwana amang'ana amange ntebie enyomba eri neyang'o nko Igo gwanchire, gwanchire mbere iga iga. Korende rinde anga- Tari ng'a karante- ah, ah, karante ng'aine kwanza, nono ah. okong'aina itaba rende ong'aine. Sawa bono ee. Sawa, mbere iga iga. Eh, ntebie enyomba eri neyang'o. Enyomba eye, onye konywa omonto okorokwa Bochaberi, omorogi. Eh. Nere okwagachire. Bochaberi omorogi. Nere ta omosani o tata omino, bagotara nere egari ime, nkwana namorangeria. Oh, egesagani keria naroche egari ime rituko rinde. Nomong'ina, nomosubati omosubati okong'ire iga. Nere okwagachire enyomba eyio? Ee bono. Nere otebete mama aruge iga, arusiwe iga iga arue ng'umbu, ache Gose amenya. mama omino eye, mwaye eri maate iga. Inche nagoteba, tochi gokwana, tochi gokwana ng'a inche Nomosani nagoteba. egari, Bochaberi, Bochaberi nomosani egari. Ne eanti yane lakini ntori Aye gokwana nabo, nere. eh. Ase eng'encho, ase eng'encho kwanza riria ansereti, tata omino agateba mbere iga iga. Bono ntori gokwana nere. Igo bono totoirane. Tari ng'a ng'irane. Bochaberi nere ache, moto, moto, yaani, Tari igo. Kwanza, igo, igo, gose nkwang'anchera mbere, naende tiga ndagotebia egento kende. Gose gwancha tinkong'aina. Yaya, ngwateba sawa? Gose gwancha Igo bono naende tinkong'aina. ndagotebia, omomura oria, pastor, oria omwate aria, nantebeti ng'encho gete iga. Bono aye obwenerete ogende ororo, omenye ororo, ntonya gosumbwana ase eng'encho aye ndoche ntokoigwana na pastor. Gose, gose, pastor na, pastor nagotagete kai. Pastor nagotagete. Pastor ki oyo? Oria omwate aria, omomura oria omwate aria. Oria Naroche omanyete igoro- gwesibia, oria igoro mware omanyete goboka. gosekerana. Bono ase inse ogoteba ng'a tamanyeti gwesibia, igoro mware goseka amo iga aria mokonyunyuntana. Nobwate amang'ana. Tari ng'a nimbwate Nobwate amang'ana. amang'ana Tari ng'a nimbwate am- inche. Tiga eh tiga ngokani, tiga ngokani ng'a aye nobwate amang'ana Ase eng'encho amange nindoche ng'a sana. ntokoigwana na aye ndobere na pastor. Aye nonywa omonto okobera mochie. Tokonyara. Iga Yaya, ng'ogoteba ng'a tiga nintete tokonyara. konyora. Inche tinteti konyora. Ora iga, Kai. genda genda mobere na pastor oyio. Pastor naye atagete. Ya, genda mobere na pastor oyio inche Ngwancha tinkonya mbere inche. iga iga. Aya, ah, inche seito Igo, ngwancha Yaya. mbere iga iga. Yaya, inche tinti. Genda obere na Nigo pastor ase eng'encho ntokoigwana. Pastor Alafu nagwanchete. ng'ome- ng'amenye iga iga. Ngotigera. Eh, bose inche Ase- nkomenya. buna ng'o? Bono bose ngwancha. Nagotebia estory eye. Oh, buna gwantebia estory. Ngwancha. Ngwancha Ngwancha ngotebie ngogotiga iga estory. iga omenye na tata ominto alafu okore ki? Tari ng'amenye na tata omino. Tata omino kwanza nomonto omokora. Inche nkomenya iga iga. Aye bweka. Inche bweka Buna nabusa ng'o? nakora. Buna ng'o? Saa mbiri nagenda. Omanyete kwabusa enyomba? Eh. Omanyete gosibia ebinto? Naende omanyete gokora kende? Nimanyete gokora egasi. Kwanza Nomanyete gokora kende ninde kominyokia abasacha babande rikori Gwa chinyeni, gokama chiombe, yaani maete maete mpaka koruga, kwanza koruga obokima obonge. Kai. Na nakoira abasacha babande. Yaya. Tari bo? Ekio ekio gioka nakio omanyete. Eki goika eki ntiga ngotebi iga inche seito iga yaya, inche aiga yaro yaya tokobera iga iga. Bono gose naende igo ngokong'aina narenge Yaya. natete gokopima nyigu ngai kwa ngai obererete nyigu gose nkwancha ore menye iga iga gose nabo okong'onchoka buna kwang'onchokire iga narurire ase oikerete. Alafu bono. Aye kera egento nagotebia nobokora. Genda rende nki nki okorigia? Okorang'era ngori ya saa kumi, manya kwenda. Manya kwenda ndengereri ngai ng'a ng'ao nkwenda nchiko korigia oboraro. Tiga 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 ngokoborie, inche tikogokonya sawa? Lakini tiga nkoborie, omote ogo mbuya ore? Mbuya ore pi? Torangoigwe, nki oigwete kere ime? Kende. Bwango tobwati. Mboro. Bwango tobwati. Mboro. Bwango yaani boro lakini gaki hee. Igo? Igo ki? Igo bono? Kere ki? Gose gose nateba. Gwateba ki? Riria nkwang'abera. Inche nabe omonto buna aye, omonto otete gonkora riraya ta buna aye. Inche Kara kai. tiga tiga ngokanie. Inche ase mware go- Oboreu obwate amakori abande ma, Ase mware tinkonyara, kwegana na tiga ngokanie pastor, inche ase mware tinkonyara. kwegana na Oigwete? pastor Inche nare mang'ana nkoro. tinkonyara. Inche pastor Pastor orori, otebete. pastor orori. Gose oria omanyete Nere ore otaete omwate bono. nene kende. Bono pastor oyio otaete. Timotageti, nanye Genda ase tagete, pastor. kai. Imoka, imoka genda ase Tindi pastor kwenda. oyio. Ningosuka. Imoka ngokoro. Tindi gosuka. Omanyete kera Tindi gosuka. Nomanyete tindi gogoakana inde nkoumisa. Kera rituko aye ogocha gwanchanda minto iga igo omanyete. Imoka. Kwebire, kwebire, Imoka, karua, karua. kwebire, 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 kwebire. Eh, nomanyete ninkware, nomanyete ninkware. Eh, tindi kware, tindi kwenda. Tindi kwenda. Mwana omokore lakini okonya gonchanda riga. Tindi kwenda. Tindi kwenda. Tindi kwenda. Nomanyete tindi kwenda. Kwenda sirichia. Kai. Asita yangoche. Yangoche. Asita yangoche. Toigwana. Tiga ngongo kari buna omonto omonene. Tiga ngotebi. Asita yangoche. Nomwana omokore. Tindi mwana. Nomwana omokore. Tindi mwana. Omwana omokore. Tindi mwana. Genda ngo. Asita yangoche. Ah, bono inche otete korusia seito tari bo. Eh, ng'imoki. Ng'imoki rende, ng'imoki. Rusi. Asita yangoche. Ngotiga tata ominto. Asita yangoche. Tena mwa pastor. Tena mwa pastor. Amenyororo. Tinkogenda. Igo naki nkonya gokorangeria iga gaki rioka rioka, yaani siku hizi ngokorangeria kwaira engaki kwamanya gocha nonye bono nakumire buna gwachire. Aye mang'ana ago Eh. tari serious bori. Naki ntari serious ki naika? Bono agocha amatuko abere iga naende naragwasirire gwatamire korwa ebinyoro, onde bono okabwatana Tari ogotama omanyete okogonchesera. obogasi obo tokwantwanya goika etown manya ng'a nkoenda amatuko abere nairana tori korora ng'a ine egasi ya bande nguseri. Egasi ya bande otakere kwabera nonye omotienyi kwanya koigwa omonto orikirwe amatuko abere. Rende nonya tokorang'akera esimi eria enamba eria ya kemunto gwankwania. Gaki omonto omonyene omanyete buna ang'angete. Eh, Nero nabo gwacha komanya. nkoiba, nogontigera enamba niyo enamba kwana gontigera rende. Omanyete egento ogokora neke, okorigia risakara kwarika nse amatuko ande. Bono inche gogwancha iga nanye gokorigia ekenyoro rioka rioka ng'a nkonya gotara rioka naye nkorigia kwamanya kobora, roche ine egasi engiya bori. Inche yaya aye okorora nokabwate omonto aria Nairobi. Narai. Okorora naro okabwate. Inche omanyete mono onye tingotoka Nairobi, nyore chiduka gosoma. Lakini naende na obodiriri obwo egasi. Egasi ngokora siku hizi, ere enkong'u lakini naende ebwate chibesa. Bono koranche naye rende oche koba omanye buna ogocha gontreat buya na inche ngoke, nabo tokoigwana. Yaya inchera nkoroche, Eeh. nabo orang'aine bori. Inche ng'ong'aine? Ong'aine gokonyora iga, otame naende ontige. Aria ng'a okonyorete agotiga. Naro? Yaya otete lakini, aya yaya nabo ndoche otete okore. Bono ase bonsi pi, ase baria bonsi pi oroche bono iga, omonto otakeire kwegena ninche. Nore Nyegena mamini bori. Nyasaye. Yaya. Bono naki Bado tindancha. Okay, inki ogotumeka gopima ekero omonto are mami? Inki ogotumeka gopima? Gose enchera ogotritia omonto, bono aye ogocha omanyete nkochinde naigwe ng'a gwachire Aye otakere ekenyoro lakini kwarigereria tori esa- kondiga. esacrifice nere eria namekire ebibiri omwaka omanyete ekero omonto akomeka esacrifice amatuko abere etown oirana, abere etown oirana, etari sacrifice? Lakini gwachire nka, konango tori korandigigwa ntee ng'a nore. Yaya bono Omanyete kora inde igaa. naigwete gwachire naende kwairania Nairobi, tondigeti igo tong'ancheti. Tari ng'a tingorigeti oyio natomete okorora, okorora omosike oyio nere nang'anchete. Ase eng'encho namotomete akorangeria takorangereti. Okorora nang'anchete aye, nang'anchete. Moiseke oyo moiseke nare maate agosaba imbi gose ngochiara iye ekanyora ebinyoro ebi bono naramanyire abanto bonsi pi nkore. Lakini ngagatoma korende igo naki. Ndetere mambia tora orantarere iga rende tomanye korora naki. Toratara. Very serious, very serious. Rigereria ngoseka ande aye roche, natemire goseka. Inche nkong'aina inche, igo. Lakini yaya Ah, aye ah, nabo bono orache omanyete ong'aini ngosabia bori. karaita baye nimanyete ebinto ngocha gokorera nimanyete aye ebinto ngocha gokorera Ningwanchete, ningwanchete. Nki rende ogochi koboa Eh? nki ogochi koboa Gose nagocha omanyete gwankorera egosori sana. Gosori teiyo Bono ngokora ogocha aye bono ki tokondi. ki kwang'umeire bono kwanyorire kwanyorire omomura oria bono kware korwa Ningwanchete rende, nki ogocha gonkorera ndore nong'anchete bono. Eh, Town very soon Nairobi. tomenye etown Gocha ongorere either eyange Nairobi ige gose koroto Bosongo kere chitown echi getambe ibere nenche nche mbeke gochia Nairobi. Egekoroto egetambe. Gose naki abaiseke bakobeka Haro buna ebiaye. haro! Pipi na bwana nkanisa ki torabeire momobwatani bwa abana baminto? Eh? Ngeke. Aye kadogo, igo nomoraya gwang'eire ekenyoro eke. Eh? Okwani naki? Oo ning'o? Aye tiga ngo ndakobori kichana. Eh? Naki ogoteba nki okorigia igaa? Eh? Aye naye ogosaria igote abana b'esukuru. Tindaika abwo. Eh? Toraika abwo nkai gwaikire. Okoirana nse nabo ngokwana. Aa, nte togende igoro twensi. Nte togende igoro twensi. Igo naye ogocha gosareria omwana ogo, tari bo? Tindacha komosaria oranyore. Aa, inki matacha onyuome omonto inche naisaneire ogochia konyuoma omwana omoke? Eh? Aye, aye, onye- Eh, inche Aye, inki? gocha- Eh, inche Aye, naisaneire gocha- inki okonyu- gocha gosareria omwana omoke? Tokong'ega inche. Aye, twara buna Eh? ogocha gosari. Eh, eh, ng'ege inche gose bono naki inde? Naki atabwati bongo buna Eh? bwao. Omwana oyo tabwati bongo Eh? bonga bwao. Aye, inche ango ninche okwega inche Aya. naisaneire. Kwagotire timonyara. Aye gwegwe. Pole, pole, pole. Tiga ngo ndakoborie. Eh? Chiombe ere ngokorwa. Eh? Chiaki. Chiombe chia omwana oyo otiche gosarigwa esukuru. Nkomotigere ogende omenye nere ochake komwakanera eschool fees. Omwana oyo atagete korisia. Esakare genda nyomba obere oo. Genda ndakoa amang'ana ago. Omwana oyo atagete korisia. Ate korisia gento ki eke chiombe ire ngokorwa nakoboria. Chiombe Eh? naende. Ire ngokorwa chiombe onyuome omwana otete gosa- gosaria. Chiombe chikonyuoma omonto gose ninche. Eh eh, ire ngokorwa because oyo Nara- nomwana na- twakanete naramomanyire school nonya fees. okomanya. Oyo nomwana Karambwate twakanete kesatira school ariko fees, kwana. oyo nomwana togwakanera ebesa esukuru. Oche gosaria omwana omosinini, aye mbwene tenkorangeria omogambi. Ngosoma are. Eh? Eh, Ngosoma are. oyo nomwana ore Eprimary esukuru. gose esekondari? Esekondari Esekondari tosometi. otari omonto omonene? Omonto omonene ogacha igaa amakori nogocha komo- komoirera. Iga namakori, Eh? natema Aya naika namakori. O- Obwate yaani, obwate oboremo ogochamba kaisiko. Tari ng'a mbwate Tari bo. oboremo. Omanyete aye ogoacha kore igoro. Igo Nonya- mbwate kang'iche kinde ense. Okay, gwata kangwanche. Eh? Nabo twagochakera. Tintageti ong'anche anche tintageti Naki banto gwacha? baba mwamu. Enataka naki chiombe okong'a chiomwana oyote gosaria. Chiombe bono tokore iga. Onye ne chiombe otagete. Eh. Ngokora iga. Mm. Nkoratara na omwana oyo ewiki gose chiwiki ibere. Ndararigereria buya buya na naki, ntofiti, ntoraimo, ntoba amo. Manya komanya nechi bono bono iga buna moroche iga, moroche buna egento ndarue eke ekenge pi na engoko ndateme ase eng'encho goikera abwo, In fact, tindamomanya. torungoko. Buna nkomomanya zaidi nkoreta mpaka Torungoko, engani. tintageti orungoko. Mm. Ntagete origie ekwerende enyoni. Ntagete origie enyoni. Abwo nogosaria. Engoko nene nende Abwo nogo- torigie enyoni. abwo nogosaria. Eh, goteba gwateba bono omwana otaraisanera. Omwa- Ori- Ntagete origie enyoni. Wa. In fact toru nyoni, ndigerie ekegwankwa. Ndigerie ekegwankwa Aya. nabo keisai. Eh, eh, ndigerie aye ekegwankwa. Goteba gwateba buna omwana obo bono otaisanereti akangoko. Ndigerie Tari ng'a ekegwankwa. taisanereti. Ah, ah, ndigerie ekegwankwa aye otoe. Narore gekogera omwa- narore gekogera omwana oyo atari atabwati morembe Aya kobera tiga sobo. ngongotebi chiombe nkorwa rero. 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 Atige esukuru. Ah, esukuru okwenda komosoma gochia gwacha gosaria omwana. Ntari mwarimu. Tiga ndagotebi abana abamura amo okonya goeta chimbago chia abande. Mwanya omanyete naigure chistori chiago sana. Nomuyane, nomuyane. Naigure chistori chiago sana. Ah, ah. Otari naye otete gosaria egesagane kia omo MC. Nkomanyete sana. Kia omo MC. Aye. Igo nerigosa gotwara omo MC Eh, eh, ang'e. Tiga ndagotebi. Bono ntagete tokore edeal. Ote omwana oria bwa omo MC nomwanchete. Tibeti gose omwanchete gose na ebesa ogotaka korwa asare. Abwo gwatakire Ote more amo. kogamba, ebesa, ebesa, Eh, eh. ebesa, ebesa. Eh, eh, nkore more amo. Eh, eh. Bono tibeti ng'ende motebi buna naki siku hizi nkadogo ominto otagete. Gose nakonyore na kadogo borere. Mhm. Omanyete ngoteba mborere Ediri nabanyore. nganyete. Eh? Ediri nganyete. Bekerera kende bono. Gose nkwane. Eh, Nita mwaga mtama. okwane. Gotesa omoiseke bwa omo MC. Oteme. Oteme. Nki orakore? Omwana wakwenda otareteri kende pi nyomba eye. Nkwenda ne. Mogotebi mokumereti. Mogotebi Obuya ogochi gokwana mokumereti. oitwo. Ng'witwe nabo. Tagokwegena pi. Ase ring'ana nchire aria aye, aye aye ne equota. To- Kende nkeiyo igo oramotebie aigwe. Lakini Kende nomanyete. nkeiyo. Nomanyete. Nomanyete buna nche nkemunto the CDF, CEE, CKS, Omonwa aro JK, nigwete. ah ah, nomanyete lakini buna ndagende Omonwa. nigere riakegenka do you know who I am born? Ah, kitorangosa. Eh? Do you know who I'm born? Eh? Ai ai. Nomanyete what born me? Nosomete? Eh? Nochati. Nomanyete what Kwana born kento me? omaete, kwana Eh? kerio omaete. Kwana kwana kerio omaete. Ebesa leta. Ngogosusurande mpaka okumi. Yakombwata iga. Nche nche na technology amanyinga nayamo. Maete tiga ngote. Ah ah, nche na Nokombwata iga. technology amanyinga nayamo. Nababere. Egento omineti neke tokombwata iga tomaete aye mambi mama. Kwarorire? Koreta nde chiombe onye ne chiombe otagete. Ase bono nagotebia nkoira irande omwana ere otesti. Point of correction. Mm. Shemeji. Shemeji. Aye mama. Mama omino naki omoisia omete ndoche buna naki amasikani akoborire. Motaeti kene. Amasikani akoborire. Motaeti kene. Okorusia inde chianga ogende bosa. Nkogenda ore bosa seino. Ngogosokinde. Ngogosokinde. Naki togokora? Ngogosokinde bobe Enamba sana. nero ntaete toende ondikere nse, nkobekere mpesa, tokwana kende. Nirenga kwana buna mbwengwe. Eno eno ibere. Mia tano nirenga ase more ekenyoro. Mia tano mia tano. Kwani ndoche richara? Kiango tena namenyire Nairobi. Nachi echi. Kericho namenyire, Echi chiri Kitale gocha nekenyoro. namenyire, Eldoret namenyire, Kilgoris namenyire, Kiancha namenyire, Migori inde, Kisumu ng'igete, kera ase emanyete. Nyono ne chibesa chia Tanzania nimete kobara. Enyomba emoganetie ereti seina? Ereri yaya ninche. Gaki pole. Ebesa Tiga ndio tokore iga okorwa. ebesa ngokoa nde, aye kora iga tiga ng'iranerie egobi Ah yane. ah, ekobi eye nere erani. Sawa mbuya bono. Wewe, mia tano eka yere. Mia tano? Enamba tebia oyo ndandikere are. Ah, ing'o reta esimi bono igo otome. Genda omotebi nongo Togende ganyeta. agent o withdraw. Nongo ganyeta. Togende agent o withdraw. Genda omotebi nana ki? Genda omotebi Oche arike. bono kemunto neri echara ong'aine Tingotama. gochigari. Naye orengeretie. Bono mabu gwakwanire egento Tingotama. obangete gokora. Tingotama. Richara bosa gwakwanire egento orengeretie. Tingotama. Omonto omong'aini Tingotama. nkwagokwana igo Tingotama. omanye ngotama Tiga ote. toko- tiga tokore, tiga ngobarere ng'ora. Togende Tabo- agent Tiga o ngobarere ntabwati haraka, tegerera. Toge nkokobwata bono are emibango yao neye ogotoma. Timbwati Togende agent o withdraw. Aba nimbwate ewi- agent ya Sarabina Matiga withdraw. Agent ere 05 beka withdraw. Simi natiga charging. Togende tonyirusi. Twende. Togende. Abwo nabo nkwancha. Abwo mbwango. Okaete neri echara. Abwo mbwango. Bekere abio yabe erania. Abwo mbwango. Wa. Eh, karansa tonsareri gari. Tiga mang'ana ye gari anko. Gose naye nkoroka tata bono. Naye otigarete ndaroke tata. Bono gaki goika nchandeke inche mpaka nko. Goika nchandeke yaani mobogima bwane bwonsi. Nonye kinde gari bono naye nkwa advice nintaka naye ngochiko na narigi. Ah, ningotegererete Bono kwana. nkogoika gaki gaki nchandeke mpaka mondi ondigereri ntige nko. Ebi biabeire biabete. Amang'ana ya amaremo nente egekong'u. Tiga amang'ana. Kwana anyigwe. Bono anko, anko. Nomanyete nki kiagerete Philip ominto agakwa agasira mokamanya koimoka mama akateba ng'a makamba agacha buna ekasini gose ekasini makamba agacha buna ekasini mama akanya komotetea inche buna ande omoke ngokina amanyete Philip intwe abamura tore babere Philip na inche tokinete togakina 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 togaka buna twekire bono ekero tata asirete makamba amanye gochaka korokwa omomura ominto. Achake gochandeka ng'a atakere ecousin yane, ng'a bono yachencherigwe erita, ekorokwa ng'a etagete koaterwa oboremo. Ekenyoro kegoonchoka mogoonchoka mwensi totagete gototetera. Bono magambo, omanyete magambo omonyene buna amenyete iga ateire oboremo obonene, aga agaita momura ominto, aitete Philip agakwa, ntigarete inche bweka buna entakana ntamanyeti motwe na amaega, naende ankoro manye gotoka ng'a engaki buna eye bono iga naende magambo agochaka go magambo bono iga naende aga. Karanyankoro. Karakanyankoro. Anko ninkanya tiga ngokane. Tiga ndakobori gose nomanyete igo ya nomanyete na makambo momura omino omonene aye nobwenerete omosike. Anko tiga tiga ebinto ebi mogochaka gokora. Tegera tegera. Iga nenchera okorigia. Ng'a nabwekane nyoko tegera ngotebi naende buna are momura omino nomanyete na Philip iga aiteire omakambo siko. Tiga anko, tiga. Bono naiterwa omonto naibwateti ng'ai aiteire gose ng'ai ataiteire. Tiga bono ase aiteire, inki ekobwata gose nakwete naende omonto omoitete makambo. Manya iga, iso iga achete koroba omochie oyo. Inki ekio okoroba ninki? Omaete ekero ngokwana ebinto buna ebio, igo obwenerete gwategerera. Integererete lakini anko bono. Iso iga achete koroba makambo omino. Goika osike amang'ana ayio, naende osike na ng'ina, naende ekiara nyoko. Anko inche naye ngosigete, tintageti gotegerera, ntagete orantebi ng'aki, bono buna aye anko yane ng'aki orankonye? Onkonye ng'aki orankonye okonya korigia chinchera chiogontebia ng'a mokaba omura ominto otari gontebi ng'aki are, alafu omanye gontebi ng'aki mosike bosa iga anko bono bono ng'aki otagete nkure aye bono otagete oko. Tegerera yaa, nomanyete nakina nkeya oragambe. Ase eki kina nkegong'angete kogamba ekina bosa igo. Oyo momura omino. Ase momura ominto nakwete. Oruete mino, orobire mino, kina nkeya ya. Onde okoroberwa nki nkiarobereka, gose arangeretigwe buna ekaseni, okoroba nokorangerigwa. Ng'aki gose ndatebi. Okoroberwa nokorangerigwa, arangeretigwe amenye, tabwate ng'ina na ase egento buna ekio, bono amagocha kwatwa. Naende agaita momura ominto naende aka momura ominto nomobwate nonye nempera yane nonye nte moyo kare. Tegerera nagotebia na Philip yaitetwe nomoro oruete mino. Bono igo mbuya ng'a bono igo mbuya ng'a ase eng'encho aitire nomoro okorusetwe bono igo mbuya akwe, motige makambo agoke igaa. Gose achiete goedefend agodefend omorembo omore oboremo bwaito. Makambo omoiboire amo, makambo noyomino, momura omino. Igo sika amang'ana ayio nagotebiri, naende osike nonye nokorobwa okwo. Obonyoko bosike, tari elasima omonto abe nyoko ase obosacha bw'ekegusii, tari elasima omonto abe nyoko, nyoko yaani oria okoiborete, yaya, iso nabo akobiaria oyonde. Naki makambo aberete oyomino, naende Philip tiga ngotebi rero iga aitire isiko mino, na omoro oruete mino, Igwa amang'ana ayio igo ntotaeti mang'ana aya aboremo obo, ache gotoaka abe etang'uche egocha gotoretera chimuma, ekiagera emuma nemuma yariete omoro egatiga omote aa. Kina nkeyio orabue iga, gose oragambe. Anko nki? Otete goteba ng'a tata nere tata omwabo makambo? Igo nkwaigwete kegusii nagakwanire. Bono nachete Ya makambo aitete Philip nomoro oruete mino, naende makambo omomura omino omonene, aywo naro tomanyete naende Ase mama omwabo makambo arenge. nobonyoko bosike, gosiko gosiko onye togocha onye tokonyara gosika obonyoko, osike obong'ina bwa obonyoko. Tinkomanya gose noigwe ekegusii ekio, ekiagera echi ne chitang'uche chiratochande obogima bwaito bwonsi. Anko bono, egento nkere ntari konyara ko understand buya igo bono anko. Bono mama, mama nki are gotebera ng'a makambo ne ecousin yane, naende nki are komwanchera bakagwancha ekero tata akure bakagwancherana ng'a ng'a nabakorenda nabakore nabagwanchera makambo, makambo bakagaita ta momura ominto, nomanyete ng'aki ibi bwatindekire iga aria orobago korwa omweno bwa makambo. Makambo noyomino omonene, mosike. Igo bono, ase gontebia ng'a iga bono ama. Timaeti eki Magoso naya tokogamba igaa. tata. Magoso naya Ekiagera bono tata. nagotebirie naende ebinto ebi nebinto yaye otamaeti. Naende eki nagotebirie igo ntagete osike amang'ana ane, ng'a makambo na oyomino, na omoro oitete Philip, na omoro oruete mino, yakina nkeiyo igaa oragambe. Naende naende onye timanyeti, iso arobete. Nkoroba neki ntari ko understand nki neki bono nkoroba ninki? Iga ateneneti omochie o iso onde, tinkomanya gose nonyigwe. Ateneneti okoroba na ogotenenia. Aye achete mama omwabo mokomba onyomba. Nyoko. Tware. Bono. Bono naki ndanya. Yara akong'eira agwo. Totoeti achiete. Bono angocheti ng'a bono momura omi momura ominto ng'aki bono? Ah, igo igo natakoigwe ekiagera na ekegusii ngokwana, iso iga achiete momura ominto nyomba, ogochia nyomba akarenda gesaku. Kwaigure? Iso agachia nyomba minto. Akanyora akanyora makamba. Wa! Ng'aki gose oraigwe onye toraigwe ekio gaki. Naende igo tari buna igo nkogete kogotebia amang'ana aya. Lakini goika morende ebina ebi mbicha gotochanda, ebina ebi bi'amaremo, ebina ebi bi'amaremo eh, ngoto ngo ngogo ngototiyoyia bire, ngototiyoyia bire, naende aa bigocha koreta chitang'uche chire chimuma, ne chimuma ne chimbe ase omochie, naende narorire bikoreta, ekiagera iso nere ochiete namakambo momura omino, na omoisia oyo Philip iga aitire nomoro oruete mino, yaani timanyeti naki otaranyigwe ase ebinto ebi nkogotebia. Bono anko, bono bono nki motatotebereti riria ebina biria biarenge oo riria. Ing'o ore gotoa ribaga? Ing'o? Ebinto mbire otari ko gotenena gochaka goaka omonwe ekiagera nonya nkegusi ngiancheti bo. Ebinto mbire bia nsoni bia nyomba ime matati Igo nochaka goaka chikonu bono, igo goaka ekonu naende yatekere mino Ekiagera chiombe nchirure binto bisaregete igaa. Aya namatati, matati tare gokorerwa gosori Iso iga achiete momura ominto nyomba komoroba, naende tiga nkoirorere komoroba, igo oria momura omino pi! Mwanangu. Kina nkeria oragambe igaa. Bono nyuma akamboka are omomura ominto, nkeri nare goitera Philip. Naende bono ekero amoitete nki ase bono naba momura omino okoita bono gaki takoirwa nonya na echela rende. Inche omanyete nkoremereria ase eng'encho naombete ng'aki, Timori- mwang'onchokerete mwonchogete Timori mwonchokerete family. gesomo igaa, timori gesomo. Ng'ina ariete nyoko. Bono nkore ki togokora? Naki ngokora bono bokamboitete momura ominto. Bono omwanche buna momura ominto naende, nimorora buna momura ominto. Otamwancha nomwancha noyomino. Nomwancha notamwancha momura omino. Ko ng'aki nare gosaba omogusii naki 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 egamba kende, barore eki mwakorire ebiturugunku mwaturugunkirie omochie, mwaturugunkirie mwaturugunkirie e- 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 eamate eh, mwaturugunkirie eamate yaito, kanga ntwarora bosio, ko bono ntokonyara kora ase engencho y'amang'ana akorwa ase obanyoko na bamura bamino, ntorochi bobe. Nyanko naende nomwakorete bobe, ngaki eye kanga mwagambete ebinto birorokane kanga bono nigo ngocha gochandeka ande ekero nkomanya ng'a makambo bono buna bono igo bono buna ntabwati omwana makambo agosarara iga aria buna engoko, na inche ntabwati omwana naende oboremo ateire obonene kombua, ekero ntabwati abana gose nogosangi gosangi nero nero orasangi okare omorogi, bono rimanye ngaki tari ata tari mama ominto tari ata. Kora omokia iso, iso nabwate abanto abange, naye nobwenerete otware abanto torutwe omware. Ekero gokorutwa omware yaye iga obogima bwao bwakora ki? Bwaerire. Yaani buna onde oche okorera iga, rera bokong'u onyore abanto bao, onyore ebinto biao, karatigane na ebia iso. Ekiagera ekero nkorigereria ebinto bia iso na nyoko na abande enchera biochogaine tindochi gose obomaene ntoche tobonyore bwango, goika ebiina biragambwe igaa. Bono aye ngokikwana ng'a naye osomete korwa ekenyoro nki nkorwa efamiri ya baba, nki otare koadviseria nonye Naki tata? nkogoadviseria bono Nki otare gokwanera tata ere? arenge omokong'u. Mpaka ekeragita tata are kogendi, makambo bono atigerete, otigeire, tari ng'a atigerete, atigeire ne chinguru naende nere mwatebete atigerwe. Iso nomokong'u orenge, tari gotegerera banto, tari gotegerera bagaka. Onye iso ngototegerera arenge, kanga bono binto ebi ntori kogamba naye iga. Naende omaete ngosiba arenge, na maru ntabichwa. Bono tiga nkoborie Aitete ominto, ekagera togakumia, togakumia. Ebinto ebi na bono otatorangeria na ototebi ebinto ebi, ebinto okontebia tibinchi kobiigwa inche. Otakeire ontebi ng'a bono makambo omorore bono, bono nchake komo komopieberia buna omomura Inche ominto egento omonene. natakonyigwe, Naitete omomura ominto naende ase toiboreti eng'encho nere. igo natakomanya tobwati kina ase eng'encho kina nkeiyo omomura oyo egento kemoitete keruete mino nyomba. Nomonto omoitete noyimochete nyoko, na bwancha notancha, ogokoreta amang'ana aya asoke isiko, ingesa kogwesariria. Igo okwarokia amang'ana aya asire bonkunyunkunyuma, ekiagera ekiagera igo morobie iso, mino, na omoro oitete Filipo. Okorete ki? Oruete. Neki negento ekenene bobe kegosoka siko kiabasareire kerege. Otagotigera igo momura? Ha? Nonyuete? Kerengereria egento eki nagotebirie rero. Sasa. Twakorire. Naye bono naki naki kera gose ngonya gotebia kwambwata buya omogondo, omonwe na obwosoro tari one, mbwatire? Bono ekero batebete ngochia bare gosamba aro, na inche nkarigereria nkarora tekoba buya. Abanene nabo erabe buya asande, tari ng'a na- natebire nabo ekoba buya. Naye ogontebera ase. Oyio na osoro, okay buna inche totoro inche no inche na omoika ogokwa tiga ntebe na omoika, eke na eke osoro oroche gotwa tari kiane. Bono nabo ere buya aro, kulingana bono ase bono inche bono. Ase yaikire. Ase inche, mbuya basa lakini basabire rende mbobe. Yeah. Motagete gosamba abanto ase inche amaremo? Bono gaki, nkiera naitete omonto omanyete omogaka. Ing'o? Mbatebete ma ma naki akorokwa makambo bono? Karate. Ing'o oria? Makambo. Makambo. Oria tari makambo aya. Oria oyo. Oria otirimbo gochia. Mogambi. Okay, bono bare goteba iga omogambi. Tiga bono togambe amang'ana aywo, tiga eh bono. Igo nkorigani tore. Aya omogambi mbuya. Eh. I think I saw you somewhere. Baraka. I, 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 nakorora gokorwa ase gete. Ng'aki bagokorwa? Koroku Nyakerari. Okoroku? Nyakerari. Nyakerari. Etown kware gochia? Etown narenge gochia. Ntokoenda naye? Ee, tora ndoche na nakora. Aye, momura! Ng'ai bono gwachia? We are going. Wow. Ng'ai omomura oria aende? Togende naye atakufikisha wewe we are going. Ase ogochia ngokoigwera. Swa. Mhm. Karibu. Asante. Ng'aki, ndoche na nabo nakoroche ase nare korigia oboremo. Ntebia ango, ng'aki monantore? Banto ki abwo? Baria ase aria ase kwandoche riria gotirimboka. Ore abanto abwo batagete kotoria ang'e nomogondo. Mhm. Ya bono, tata ominto akwete, Mhm. agatigera okionda omogondo. Mhm. Bono, inche nkaenda komenya Nairobi na mama ominto. Aha. Okiondo agatigara nomogondo oyio, bono riri moiso onde Okiondo agasira. Aha. Nyomenda, konyora nere omanyete ase Okiondo. etitle deed. Ahe ere. Eh. Mhm. Bono baba Osoro na baba Makambo abwo bakaenda bakabembeleza Nyomenda abe abae title deed. Mhm. Ya bono nachia koboria Osoro batagete kong'aka bono inche ne eloya nkorigia. Eloya okorigia? Eloya nkorigia. Nimbwate abasani bare chiloya abange sana, nabo nkogokonya ensemo eyio. Mbuya mono sana. Eeh ekiagera inche ndoche na nimbwate ogotaka ase ensemo ya oboremo boria. Nkwandoche na omwana oria? Mh, omwana naki more nere? Omomura oria. Eh. Nomosani one. Mhm. Bono, egento ndagokonye, mh, nogokorigeria omogambi ogocha gokogambera amang'ana aywo, ase eng'encho ninche ndoche naende nimbwate amang'ana ase oboremo obwo, tore na togokora, gose bono? Nabo ere igo. Ntokogenda? Bono aye baba, ase omochie oria noyong'o ore? Inche nomoigwa bwa Okiondo. Aye nomoigwa bwa Okiondo? Ndamwanchete sana. Ntebia ango, ng'ai bono osomete? Inche ninso nsomete mokwerero. Okosoma mokwerero? Ya tinchieti kwenda ecollege. Nki kiabete? Nachagete, nkarwara gose nkansa. Ehe, kansa abanto barwarete bansa nkorekana bare buna aye. Eh, karantebie, mhm. Ya nkarwara kansa ekagera ngatiga esukuru. Alafu, igo course teiyo okorete bono igo tobwati gasi ende ogokora? Ya nachete computer. Computer, naki naende? Nokorete nonya secretary onsi nini? Ya. Mhm. Alafu, Eh. kwanya korigia gasi ande? Narigetwe ekampuni gete nkarakora buna. Buna ki? Buna ki? Igo nomaete korika amarube, nomaete kogwe ko- ko- kogwereka amo abageni, omonto aye okorigia egasi nabo okomo direct. Yeah. Igo ndakorigeria akagasi, gokobera ofisi yane bosio, buna ereceptionist, nonyare? Nabo nkonyara Irenge kabisa. oratake omotiri. Inche chiria oranyare kong'a tingokana. Ata mia mbili. Aye echi nechinke. Gose naki natakera ontebi inyebange ekiagera onye tobwati gasi naende narore na ntobwate uhusiano gete ase oboremo obo tokorigia na nini na nini, nanchire gokoa egasi oteberere tonya gokora amang'ana aya. Riswali eri nerikong'u, naye orarore echire orang'e. Igo gaki ande amatuko aya, igo igo mineti iga, omanyete etown eye tomenyete aria ase omanyete goika otware echi enyomba, nyomba orame embo yane enyomba ya omonto oyomo, otware echi endagera, ekero gwaka agasabu akwo obeke echi endagera obeke echi enyomba rent, alafu obeke inke iga echi ogosoka, ere nigo oroche omonto arakoe. Karibu 35,000. 35 mm. Inche bono nanchire gokoa 40 Naki orankonye sana. ndagokonya na igo nabo nonya na ekero togochi kogamba amang'ana ya oborimo boria noigwete igo support ng'a yoko tari bo? Haya nakoeire egasi Eh, mbuya mono. nkwane. Deal. Nonya rende kwandeta ama tinkomanyeti torantebi nonya ndieta. Ah, toramanya Inche noyomo bw'abanto bamenyete igaa nkorokwa Nyamane, nimbwate chikambani chiane, nimbwate ebinto biane ngokora, na naende tore ase eserekari ensemo yende, omanyete nabo ogokora ebinto biago naende kore eserekari. Ehe, bono mbore tware inche ngokonye inche. Inche timbwati shida. Ntebi bono naende eki oratake ngokore. Mbwanchete gotara iga. Ekiagera bono omonto nabo are oranyore ekero tokoenda chicompanies ko tobwate chiseminar, tobwate ebinto gete, egasi eye nosinye. Yogotara. Tari gotara gwoka, kondoseria notes on your laptop, eywo ngocha gokora, on your laptop nini ekero tore isiko. Isiko. Kwani naende tari obisi ngochia gokora? Obisi yane nebwate chitaro, naende nabo nabo nkoegwa rirube nateba buna otoke Naivasha, hoteli gete, tokore omokutano gete, am a professional advisor ase ebinto gete iga bie bie chiserekari ne chikampani, naki naki nabio ebi ngokora. Igo kwanyigure, erinde twatara naye yaani toraigwa? Eh, nonyare Inche egasi timbwati shida. kwanyorire tobwati shida Naki egari yago ebwate riberera. Aha. Na nebwate air conditioner Naende arusie egento eke rusia bo. ng'a oborangeti mbegete iga. Mm. Okay. Twancherane amang'ana aya? Eh, inche timbwati shida. Okay. Yeah. Egasi nabo ogochaka korwa Monday gocha. Monday? Eh. Monday. Chitariki ikomi na isano. Wa, Monday gaki ninkare free, kiagera ningwenerete korigia elawyer. Nagotebia ayio nakorire, egento otarang'ane enamba yao. Ntang'u. Ya tiga ng'ende nyomba egento nkero na naeba tiga nda Ire kara enamba. aye ng'e enamba tomanye gokwana Juma. Rika agwo bono. 0725 222 635. Gwateba nyambane. Sawa ni nitakupigia simu rituko eri sawa. Aye. Ah. Ase enkong'u mara sibati amanye amang'ana agenderete ana bararete amang'ana amakong'u buna bono nabo okabwate amang'ana iga. Kamama, ng'ai nagotoma? Eduka. Nkwandetere keri nagotoma? Ase ki? Mwenye duka alisema apeani deni. Apeani deni. Si nilikwambia ndio umwambie akupe nita- ni, ni, ni pesa yangu kwani baadaye. Alikataa. Alikataa kwani mbona ukuja uniambie? Mimi nilichoka nikaamua sasa nikaa hapa. Mi nilichoka nikaamua nkiutari gochontebe ribono imagine na nakanye tondetera amachani mbeke mbeke chae tonywe. Genda genda opike opike tukule sindio? Nkorosia na amaino ao, nkorosia na amaino amaino ao ngokoboria eh, siku hizi gwachakire koba rude, siku hizi gwachakire koba rude ase akana aka eh, yaya gaki, yaya gaki, yaya gaki, inche ogosangereria amaino igo eh, ekero nkogotoma eduka, ekero ekero omonto oria agotete tagokoa ase eng'encho tinkoeti besa, inki otare gocha onteberia? Narosire gaki. Kwarosire? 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 Togosoka gonte kwarosire? Aiki, eh? Aiki. Omanyete gwachakire koba omonto omokong'u? Ekero ngogotoma, yaya inki otare gotumia akili omotebie naki, nkoreta ande chibesa mara kobe. Alikataa akasema nikuje nikuambie apeane madeni. Apeane madeni? Timbwati besa, neba timbwati besa, nare gokabesa mara kobe amoirere. Inki otare komoteberia? Agakana. Agakana ki? Omanyete gwa. Omanyete, omanyete kaba mokwacha kero kore omonto ekware gocha okware gocha ontebi baba oyo ocha kong'aina eh? Nkobabere ki? Nkobabere ki? Mpaka nyomba kwanza tiga na nchuga nchuga ngotebi isaransa igaa isaransa ngotebi isaransa ngotebi nyomba iga aria ntaete bwende bwabuse risiko osibie ebinto echabu eria ye chingoko bwabuse ore obeke mogondo ase esuguma kwaigure? Ntagete gokora omwaka. Omwaki, omwaki namang'ana esukuru, amang'ana esukuru korera esukuru, tari nkaga, kwaigure? Gokora omwaki. Omwaki nagotebi gati nteti kogwa amang'ana ye ye esukuru, omwaki na oganye korona gekoera oirane esukuru, tari nkaga. Ntagete kong'ita mwalimu Genda, kong'ita. genda, genda, osiberie ebinto, bwango, bwango nsakana eke. Ah, ah, naye ngoetereria ore. Osoro nki ngoetereria? Oito antivirus oito na abana batandastandeti kende gionsi. Nki oyieto? Nki Efamiri oyieto? neyago? Lazima ngimanye ko Nki Bono oyieto ase ororo? eng'encho ere yago, bono onye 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 ochakani buna otagete. Ekero omwana asarekire, lasima amodiscipline. Okwo nogo Mobeke- discipline gose Eh, nogoita? Kori nogo discipline. Tofauti nero yogo discipline nogoita. Nomanyete osore buna omwana oria are rude. Are rude ase eng'encho ase eng'encho bono kwamoire omotu mpaka bagacha barwania inse bairane. A- Aye, inye namotoma eduka, inki etari omonto oria iga amorine amachani namotoma ikomi. Nabwate besa, omonto oria iga nabo amorine, nigo are gocha aripoti ante naki Naye, iga akana, otakera- ochire goisaransa iga aria. Eh. Otakeire understand abana ba rero mbabwate obosoku gete. Ekero kwatoma ebinto bia amakabesa ekero batachieti, Naki- naki- otabwati besa, Obosoku. okwebogoria ebikondo osabe. Obosoku, nadore agosoka gocha inche nomosacha. Tari adore yoka abana bang'ainire. Ekero omwana akoenda mchangano nchiache esukuru, omwana akoenda oko- ochonga ng'a ng'a mino omobwati nonyeee ngigerie ekego kia omware pi. Mogosaba mpaka ekebiriti omwaka omogima. Egose nekeene ngocha tore twasaba mpaka ekebiriti. Bono omwana tari koigwa bobe, tari gosoka. Bono Ebinto ebi nomoibori otakire amanye bweka. Bono naki ora inspire nonya omwana ogo akore bidii. Tiga nkoborie, ense eye okomenya amaisha ago gose okomenya amaisha aba- aba- abande batagete omenye? Gose okogenda buna obogima bwao buna bore? Abana mbabwate rights chiabo. Aya, Omwana omotome eduka kwanza rikabesa akane, matiang'i aigwe ng'a nkomwaka ore. Aye gwachire. Kwani go discipline omwana kwanza tari ng'a namwaka e nare komochwata ake iga Gochaberi go discipline na goita negento ekeng'ao ogo ngoita kware. Omanyete ngumeti omonto ogontebi ngoita Mono. nare tabwati mwana bieka. Ah, ah, Nobwate omwana obwate go discipline. Nakoengeria. Aye. Tari lasima oto- osimeke emesi omanye gwansa okomanya emesi ngwansa ere. Oh. Tokoria emesi nchera. Neri ng'o tabwati mwana nyomba, ogo orakoiraneria igo ochake komoita. Tiga noiraneria ng'aki nomwana, motreat buna omwana. Onye gogita antivirus kwana okong'u ngokomani, inche bono ngokumia ng'a ogoita omwana ota understand. Omwana onde namanyete ng'a kwamoita ase eng'encho aye nena, gose Eh. amanyete okwamoita ase eng'encho otamo otagete komobetereri. Namobori. Tiga tairana ng'ora ng'ora naye kwarategerera. Kwana bono, kwana bono. Omonto ogonkwana Ere koreng'ana buna ere kwamoita, egento amanyete otagete komobetereri, ancherane ng'a mbuya gosaba amadeni, gotwara amadeni chiduka. Eh eh, namoita ase eng'encho ekero atebiwu ekero atebiwu ng'a aende arete ebesa, inki atachera kondipoti direct ase eng'encho Gose ekero asinyu, namanyete tobwati. Naende kwamotomire amadini, kogoika nyomba ngochaka kore ng'a nere otakwana buya gose ki gose ki. Gose omwana oyo natake ira Abana ba siku hizi batwarire emetwe emekong'u emekong'u lakini ngogoteberia iga, abana ba class six, seven, eight adore eswete ere bobe bakobaka bobe ebakoberoroka iga. Six arore? Seven. Seven? Seven ebakobera iga, bono gokobatebia kende ba omotwe omomo tiga ngote kobaita ndake omwana onya na- na- nabaroire. Bono abwo nogocha gwaetia isiko. Tiga ngokanie ng'a omwana obwate ore notakire komotreat estyle ya kivyake. Omwana oria ochakire gotwara obosoku, ochakire komanya ng'a ki. Osoro, inche nomosacha agosoka? Inche na omosacha agosoka. Tari aya asoka, asoka omonto oria bw'eduka ng'aki, nigo bono mama akombetereria ring'anche ng'a mbuya kogenda gosaba gode go chideni chiduka. Igo igo nabo aranyare Bono kwansa naye taigeti duka. Naye otakeire one nataika kwansa ndase komokong'era chireti, kiagera nonye inche nagatomirwe nanga kogenda. Igo igo aye nontene nigo nobwate ebesa. Aye na- naye Tari otenenke ntenengete, mono. ekero ngochia gosaba rideni nkwegendera inche omonyene, tari omwana ngosaba. Omwana komo expose gochia okomanyekana ng'a nasabire aba. Ngouta narenge riko, natagete atioke erioki. Obe mbuya nomotiga erioki ime, aende eduka gosaba. Abana ba siku hizi osoro tiga ngotene emetwe emekong'u, norora ki ngochwata oyo iga ntige Aya, igo. tokwana igoro ya metwe mekong'u ero, ekiagera omotwe omokong'u ekenyoro eke ntomanyete noyong'o. Naende tintageti goteba noyong'o lakini nomanyete nonya naye noyong'o. Korende rende no tintageti goteba aro noyong'o. Osoro. Eh, Lakini igo kararusie emetwe emekong'u. Sawa, kira ase eng'encho takong'a advice tobwati mwana, eh kira. Karabiara no, no, na, naika nonye one month, omoche akong'a advice. Ase eng'encho Okay. bono iga aye, Ye- Yesu, neritebe. Yesu Kristo, oria tokorokwa abana ba Yesu, Eh. abana ba Nyasaye, Eh. abana ba Yesu, kwanza Yesu. Yesu nabwate omwana? Naiborete. Yesu. Lakini namanyete buna akoba omo- omoibori omuya. Yeso Nyasaye okomo nya, nya, eh, eh, bono. Yeso Nyasaye. Yesu Nyasaye okomoa advice, gose Nyasaye nere Yesu. Bono aye tokoyanchera na obwanchani boria bwa Yesu, omanye buna ogoti ogotreat abanto. Kwanza tari mosacha omanyete gotreat, tari mwana, bono aye ning'o? Tari basani, abanto buna inche Tochaka goadvice. gosoenania amang'ana y'abasacha. Ah. Inche na antivirus na ebinto ebing'ao. Irania enkoro onsi, mwanyabanto bagwanche, ekiagera omonto nabanto. Takong'a advice aye bieka noimanyete. Eh, ki nato bono otagete ng'a obe omobe ase eng'encho onde omobe? Tinkabwate weaknesses chiane naye obe omobe ng'a Nenche kimbwate weaknesses chiane nkioyete oo nkioyete oo bono nkioyete ase obogima tari bwane. okoyingieta Ah. narora ng'aki omonto oyo ntoraetana mono tiga mokwanere mokora mo- morogoro mo- mogorori. Igo tiga ngotebi omanyete nonye inche bono ngochire eikare igo ng'a obongo bwane ngobochuka bore, nabo ngokwa omwana ore by the way momenye nere. Nabo ngokwa omwana ore momenye nere by the way. Narosire aba nkonya kobera na abana. Ekero nogoteba nabo okong'ata. Inche nabo ngokwa by the way momenye narosire, nkorageria omwana oroche ngotonda chigorogoro inye, chiaera na amatuko abere, antivirus antivirus. Karatiga. Omwana oria onyarire tiga ngotebi, esukari ngotiga omene okora, ingocha kobora ontebi na ekebusi, yaya narosire. Ama amaguta akobeka buna Omwana onye amache. ogo- oyu- oyio bono tari omwana ore omobe, Ase ekeire omwana yaye. ogosinyire ase eng'encho ya mahitaji mengi. Narosire Bono, tata. Kwarosire nimaete, kwanza naende orombere robwate Kwanza bwate magana omotwe omokong'u na omotebi abuse takwabusa narosire nabo ngokonya omwana by the way kwanza naye ore okutata nabo akonya gokoroka tindi komanya aye. Koraiga, bono genda ote totwande iga tokwane na Gesare, otebi nere omwana oria ng'aki, omanyete konya onsagare ore. Ena gwachete asagare, inche bo aye noibwe osoro, na Gesare nere nyoko. Neri ekero twarenge tongaga iga iga, mbabwate binto, rero batwarire ebinto, bono irana mino oragere oo. Naende omwana oria ang'anche buna ise, Haha, anche. tingomotebia, tiga amotebi ekere naki, oso Gesare mbieka are, nabo okono amokonye kwabusa risiko Tosareri Gesare erieta aro, totebie abana igoro ya emechando ya Bono gaki Gesare. omwana onchake komotebia ng'a Gesare tari kobiara, yaya, Bono otari komotebia mbweka are omwana- Ah, ah, yaani nkomotebia Gesare nyomba are Iga bieka. ache sagare naende tokomwancha tokomwancha mono naende oche otoure. Ase ki nkoborera by the way igo nonye igo timbwati besa nonye igo na- natakaire timbwati besa Bono tiga torikerane nonye nonye polisi torikerane ng'aki omwana oyo ochakire koba oyoito. Aye obe igo. Mani Aria omwana otware ochi kwanza gokonya- abange obwate. Oyio nomwana ochi gokonya egasi. Tari kora kina? Ama process nyinge yaya. Oyio nomwana ochi gokonya aye egento nkeri ng'a morageri. Morageri. Gocha igote. Eh inche kwanza nomanyete gaki mbwate stress iga antivirus gento keya ko Na na nachache ah, naanche bori antivirus. Antivirus esoti eri bono nero neange. Ntegotakwanga. Ote kwanza tari easy. Bono ntoteti gokwana igoro ya ng'a inse lakini omwana oria nkorora mbuya are naende esukuru mbuya agokora bono kora iga. Esukuru aria ngoetie are, ngoetie. Tiga ng'ende ng'etie eria eng'ana eyio ase egesare, gose twende komo? Iga ase egesare? Eh, ng'etie eng'ana eyio. Ah, genda, omanyete ndo gesa gesare aratene ne enchera ere ngosegeta. Ya, Omanyete ya, gana, inche omanyete nimanyete ngocha ngocha kokorora togokonyana ekenyoro eke bagosangi. Inche naye, inche naye abanto gete abang'aini. Bono torochi obwate eshida na inche mbwate eshida naye togokonyana. Makonyana nero. Kora iga, tiga ng'etie eng'ana eyio, kogocha otebe ng'a anyway. Inki totakonyanera abana na abe community? Aisuru. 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 Ge- Minyoka tata. Kwanza ngochia buna ari gochia nabo tokogenda igo. Twana twana. Ah, twana. Tokwane ng'ana eye gochi gochi. Kumbe nabo gosaba amasabo lakini Nyasaye oiranerie enchera yake. Aye, ah, ori moira aye. Lakini omanyete inki? Omanyete yanto. Gesare, gesare igwa ngotebi. Okondundukera iga. Bono ngose kogotebi inde amang'ana amaya. Motebi, motebi, Good news. motebi. Nomanyete ninki? Bono ah, ntwagosekererwa anymore. Intwe twabeire buya. Bono Omanyete ekero inwe babere mwaumeranire ngocha nakumisa nki mogocha mwagamba. Togokumi- Nki mogocha mwa-advise. Ah, tokumiana nabo. Inche inche ntete kobakonya by the way. Antivirus otomire pi bono nosoro Tigana na antivirus. Tigana Oyo na omogaka oti nacha antivirus. nere inche. Inche ntete kobakonya buna efamilia. Motebi na motebi na namoira namoira. Ora boti noro. Nabo orakaga oyo Misiri lakini nonya Yeso atameti gochi Misiri. Naria achia gokonyeka achia gotoria ense. Ora boti ninki? Misiri amang'ana achire korwa ororo amaya. Omwana oria bw'Ochaberi. Noyoito bono. Nabakonyire by the way. Nabakonyire. Kamam. Nabakonyire by the way. Nabakonyire aye. Tureyo kamam noyoito. Nabakonyire kamam. Kamam. Iraye process nchiyo. Nsaine Kamam. kira. Kamamu mwana oyo mumwemu o Eh, makambo. Agukoro kamam. Aye, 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 obe, aye, aye. Kira nchi. Omwana ori noyo makambo. Aye. Ayo okugesi bono. Okugesi amang'ana. Aye. Gose noyo mumwemu mwateba kamamu. Takunya kuruka amang'ana otamanyeti. Nobwate evidence, nobwate kende. Omwana oyo Tige gosori. Gesare. Gesare. Igo bono okorosiri inche Gesare. otete korutera. Karatiga makambo rori. Gesare tagokiria amang'ana. Karatiga nekana makambo. Ng'o. Oyo akogagwakania Omwana ori torochi buna agoseka buna makambo. Yaani omwana ori torochi nonye ekieni makambo. Gesare gaki obwate omonwa omonge amang'ana amange otagotiga. Onya okorosiri irane ria abaise. Irane ria abaise. Oyo akogesia. Otete kwerusia omosalaba Tari omakambo, tari omakambo. Tiga ndakubori. Tari omakambo, tiga na gesare. Omwana ori noyo Nakyoka tokamanya noyo makambo. Evidence ngoreta. Nakyoka tokamanya. Karatiga. Mwana noyo makambo gose noyo antivirus. Tokorigereria omwana ori buya. Antivirus. Obwa muzensi. Osoro. Oyo akwa. Ntabia kena aye. Tebe ekene. Ochaberi tebe ekene. Ochaberi tokire go. Osoro. Igo mwamanyine na makambo mwabweto. Tebe ekene. Osoro tiga ngotebia makambo arenge omosani bosa igo. Oyo nyanche ngontebia ore ase orusetie amang'ana ayo. Nyasaye mababa borima ngontebia ase orusetie amang'ana ayo. Oyo okong'ainire lakini nomusani arenge bosa igo omosani bosa. Inche omosani bosa. Osoro osoro takogechigwa aye takogechigwa ase eng'encho gesare nere ochakire goteba amang'ana ataiyo. Takogechigwa aye. Ediri buna twarenge tiga egenderere ediri buna ere igaa. Inche tinteti bana ba makambo. Inche kosi tari nare kwa omwana na osoro nachete Osoro kwa ning'o? omwana. Osoro nomogaka ogo. Ah, naye omosacha Osoro na- na- nomogaka ogo. okumurera okogamba gose nomosacha. Osoro nomogaka ogo. Ah, Osoro. Tindikorenda bana babwate abaise tu. Osoro Ng'orete nomwana omogambo oche korwa. Nomwarenge abasani. Eh, abasani bosa igo. Mokareta omwana omobwekaine. Aye, Nyore Gesare. makambo agokora. Gesare. Omanye koegwa omwana omobwekaine oche korenda. Nomanyete gento makambo akorete. Inche timanyeti inche ntware gokwanera makambo story inche. Amang'ana mobwatana mobwate amang'ana by the way, kwanza Gesare obwate amang'ana, obwate amang'ana. Ekiagera Obwate gekorura amang'ana. amasami Osoro arenge buya, esoro Karatiga tiga gokwana ng'a orarenge buya. Osoro takogechigwa omanyete Yaani otaete kong'a omwana omakambo. Makambo omonto oitete momura ominto. Monto oitete momura ominto okarerire ababoni iga. Osoro takogechigwa, osoro Tiga takogechigwa. gonkwanera. Igo namanye nkai nari gwatete kwereta nyomba minto. Noroche kemoni eke buna noroche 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 noroche. Otoere omwana otari oyogo. Tiga ekore. Igo nga- osoro tiga tiga ngotebie ekeene iga, tiga bono ngotebie ekeene kia Nyasaye iga takorera osoro, makambo, ah antivirus, antivirus angecheti ngateba naki tiga ntige antivirus, makambo na omonto omong'aini. Omokungu Nkagenda ase omokayai. inde aye otagokira, Omokayai. okong'ainire, nkanyora na makambo rimo, rituko erio rioka obotuko obwo inche rende ngatigara na makambo by the way, chistori abwate chinyinge akonya goteba amang'ana ya emegondo, inwe chistori chiaino, inche ngatiga, ngatiga ngatiga estori eywo inche makambo inche Makambo agoita momura ominto. Pore. Ekero akomoita omwana kwanza are gose emiaka saba. Inche narengo- Momura ominto ogundire ense emiaka seven. Makambo nomonto omobe by the way lakini mwana oria tindi sure gose no antivirus gose no makambo aya tiga igo kira aye igo bono no antivirus Ekero makambo agoita omomura ominto noo more nere. Inche narengo by the way namonyorete obotuko obomo naintwe togatigana igo igo natete natagete revenge ase eng'encho antivirus konya ongoseire Naki orakore naende igo omanyete tari gokomoretera ase Aki obobe. tiga ngotebi osoro ngogokonya narenge lakini roche abakungu nababe abakungu ne ching'iti tiga ngotebi eng'iti tiga ngotebi aye Inwe babere motakeire mobamoiga. Karuga. Bagokora ndaye gusa. Aye nabonga makambo. Tiga ngotebi osoro takogechigwa mogumocha Tigame bono. Kira kira Osoro Rikango Karuo. Karuga iga. Karuga. Gesare bado bado tinagotiga bado tinagotiga osoro ano omonto omuya lakini omokungu obwate aye eng'iti Naende okuna abakungu aba abasacha bago abanto abaiti. Motete kondetera omwana nche korera eh? Nche natokire ngobarerera abana bwatana na bochaberi moende morosie omwana morete tari mong'o omwana oyo obiarire na makambo mm. Abanto mbarabankwana eh, ebagacha seito obembe gotoa pore eh baba eh baba. Imbarabankwana, abanto mbarabankwana eh, ebarabankwana, abanto mbarabankwana eh, ebagacha seito. Aye Osoro, nkae title deed yaito ere? Hmm? Gento ki okombori ng'e E title title deed? deed nakobori nkai ere? Yaino aye nang'o? Morang'igwete naye obwate. Eh, Title deed omogo- yaye nang'o? Yao nang'o? omogondo oito. Aye baba aye. Moramwaganyete okiondo aku, moche motore oboremo naende buna bon. Bono rika omonto buna aye kango kare isiko gomboresa iso moke, ogocha kong'omania inchera iga ase. Ng'omborese eki okure okure inki bono ndakore? Bono ne chititle deed okorigia. E title deed ito Inki otare koyerigeria konya ekero mo ekero are moyo? Nomanyete okiondo tinkonyara komogambera. Tokonyara komogambera, inki oranyare kogambera? Naende agambere, gaki tokoira title deed eye mori koira boremo obu. Noigwete? Bono etitle deed nero oboremo, oboremo gose nabo bokararimo okonda moire? Etitle deed ntagete. Gose ogwekora ng'a aye nomomanyi sana. Inche, Tiga nkoborie iga. eh, mbori. Nyoko na iso mbaro gose mbaiyo? Nyoko noare. Tiga kondama omwana oyo. Inche ko- Mama noare nki otagete? Motagete? Aye na nyoko ng'o ntakire gokwana naye gokwana nere naye. Ninche, ninche. Aye ning'o bono? Ase estory eye buya buya buya. Inche ning'o? Kora iga, aye motakere momerane na nyomenda momanye buna mokorererana estory eyio ere. Amang'ana yokomboria etaito deed na oboremo bwa Okiondo, Okiondo otabwate boremo, Okiondo oonetie omoremo oye, oboremo bwaye. Bono motagete koira oboremo obo. Gose oro Buna gaki bono naye, babori iga, omoiseke bono chikoke buna aye. bori koira boremo, nakanire. Nakerani. Gotena buna omoiseke bwa- bwe- bw'ekenyoro eke, bw'enka eywo, Ndara gwacha komanya ng'a nomoiseke ore, konya inki ogokora? Inki minto ki egenderete gokora buna ore iga? Okiondo oyo na oyo otamire gokogorora kwangire kogororeka. Nere bono ng'a otagete ng'a bono ng'a oboremo. Ng'ai bono omoiseke buna aye okorwa esiri amang'ana ya oboremo, otakwenda origie omosacha obwate oboremo, obwate chigari. Okay, obwo nobwo omosacha one, inche noboremo bwa mama ntagete. Nobwate momura omino? Taiyo. Ekero ataiyo, otakire otebi Nyasae mbuya mono, momura onde taiyo ogogochanda, ng'ombe echi totari lasima chiakanwe, onde origie omosacha, gokorera rende erieta riomosacha oyomo Aye orarigie namariogi ogogokonya. okonya goaka inche nakoboria nkaye etitle deed ere. Nabo ogontebia ng'a neriogi nkoaka nare nyakeraria ekero gwachete ekenyoro eke nabo natemete sana. Ogatema ki? Bono ekero gwatemete otagete koira oboremo eh? Tari nkoira, abana bande mbare ororo, nomanyete Sabina na Nyanchoka? Nkai bare? Nobamaete? Nimbamanyete. Tari abana chintakana bare, gochia aye obwate nyoko. Bono motagete kobarianania? Gose gwaseretigwe korwa Nairobi ogatong'aina ng'a nkansa kwabwate ogocha gotwororobera iga iga gotwae ng'a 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 aria, omanye gocha iga iga ekenyoro, o- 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 ororerwe amabera obere akwo mba oseririe osareti korwa aria nyigwete gwakarusirie gose namarito ochandete. Naye kwa naye kwarenge kong'a oborito obo. Inywete Nairobi ribe otugutete ebinto ororo sana. Gaki oyio ninche. Ekero bono namanyete ekeene buna ekio, otagete ngotiokeri, gose nkire otigwe emekono. Tioki, ngokuminde, inche ngokuminde. Oh, aro tokumeti nimanyete. Kora iga, Ninki? inche eye nobwati bwa ngokoa bwa bosa. Tokonyara kobwati binto ebio, o- nonya omogambi neba nomonto omosamaria omuya. Rirorio onye gokara omosabi, eki ntamanyeti gose nore omosabi, ntakagereti. Onye kore omosabi orete Nyasaye akobwate ase, lakini bagambi na kenyoro na onde bwensi taiyo orakobwate ase ng'a ochake gokwana amang'ana ya oborimo kenyoro iga. Aye na omwana, anyway toraroke Delila o Nairobi, gose Delila bwa, egento tokumereti totagokumereti mono. Omwana, omwana otabwati eright yogosaba egento kiabo. Igo nobwate eright. Right niko naye, nimbwate. Omogondo bwabo, omogondo obo Sabina na Nyanchoka Sabina. noyo oino. Nyoko, ekero nyoko are moyo, inki otamereti nya- otamenyereti na nyoko omwaka na enusu bono? Kwani timbwati right yokometa yokomenya risabu seito? Risabu eri riaino, inki nyoko atari gochera? Bono na egasi yaye. Egasi are omwaka na onusu atana gokobwatia akomanya inki gegokora gekorekana iga iga. Gose naye inywete bwagerete ogaetana Omotagete. Aye. Omotagete. Gose naye ogerete nyoko agaetana na iso. Bono ebinto ebio okete timanyeti ekenyoro ekio. Ogerete nyoka agaetana na iso. Igo Ebinto. etitle deed ntagete osoro. Tiga kondama. Tiga kondama. Bakankorama inki ogonsona. Ogotebia inde ekeene omwana ogotang'ani kwaruseti noyo. Oyogo. Oyo tata omwabo. Oyogo. Oyo omosu. Tiga koruka bono iga. Gose gose ngesare otagete ntebe. Mh? Ngesare otagete ntebe. Omanyete naye obwate emekono sana. Naye Inki ogo- obwate emekono. Aye Nyakererio, totakeiri ontebi nimaete. Ndoche amang'ana nyomenda antebetie aikiranire. Eh? Tokaga ng'a estory eye mwarenge gokwana tinyemanyeti osoro. Story ki tware Tokaga gokwana? ng'a estory eye gagotebia toruka tinyemanyeti. Ekero nkogosu- ekero nkogosa omwana oyo atigane Okomogosa namang'ana. ase ki? Gose igo nekemaene otebire ng'a ende neye agarusia entang'ani. Eh? Takwaneti gegesa bono iga. Nabateba. Eh? Nabateba. Igo nyomenda nteti ng'a igoro ne etani yaye yarenge rero ne etani yo bono mwomerane naende na oyonde otete achi korusia. Osoro. Ebinto mbire ngotete esolve ekenyoro. Bono eke kerwe usiri inki okonya gosolve togogetiga gose kerusiri oo. Oo! Eh, nkeiyo. Nakoire chance bono naende rosia eyonde. Tiga amang'ana ayio. Eh? Tata nomonto bono to concentration yane ere ase okorosia ebinto naye. Naye ninki okorigia iga iga? Inki okorigia iga? Toraisaneka korigia osoro. Eh. Ngokobori toraisaneka korigia osoro. Nkoira osoro Ngai, toraisaneka korigia osoro. Nomanyete egento kiandete Inki iga iga. mogokora nere amo? Egento nkeiyo togokora nere. Moiso onde nakobori kwarorire osoro ogakana. Nagokana Kwani ninche ntororane. ngokorenda ore omosacha ogo. Inki rende mogokora amo? Noyogo. Tori gokora gento kende. Bono Noyogo. nkoira osoro. Inki rende mogokora Ng'ai amo? bono arang'ire. Inche bono ng'ai akong'ira. Tintageti shida na mokao Aye. gaki inche timbwati kende na mosacha ogo. Tomorokuna igo naende ndase kogechigwa nyore nako Aye, korere bo. mbasani. Kandi omosubati oyo ng'aki, omwana oyo nari arang'ainie atigane na abasacha aba ng'o otagokonya. Agekora aye nomokungu. Rigia esigati beka aye nomokungu. Tori komorigia. Inche inche maete buna nde iga iga, moratake ko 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 Aye nki ogokora iga? Inche gaki ne title deed yaito nacha kobori. Osoro batagete gotorianania omogondo. Gaki gaki. Omwana bono buna oyo otamanyete nonya na ekegusii buya. Nki agokwanera chititle Bono deed y'emegondo? ekegusii kegosora. Nomanyete nomokungu ore omosubati otakire konyuoma ogende nonya mbokare o- Nimanyete. Rende tokomonyuoma, eh? Tokomonyuoma gekora ng'iwete interest yago bono Eh, nokonyuoma. nokonyuoma. Eh? Nyuoma. Monyuome oyo. Monyuome. Osoro igo. Eh, kenda mobwate Intageti kabisa. shida na mokago inche. Mobwate kabisa. Ntebi ndi. Hmm? Etitle deed tagete. Bono otagete korera ogwekori ng'a ochareti babo sa- sa- Sabina? Mbajaleti mono. Inche binto ime okogamba, Kora mbing'usikaneti tiga bono mono. nkiri oria togokora nki tokogamba na omwana oyo. Mbing'usikaneti Kwanza ebi mono. toigweti nonya nabe bw'amato, Aye. ase eng'encho akwoga mono. Motebe aye. Kora iga. Binto ebi mogokwana ting'iyo ime. Okanire, Eh? oikire gokana naende oyo inche nere mm, Tiga gonguna. Tonguna. Tingokuna. Yaani the next time nkobanyora moteneine ng'a oboriri nabwo mogonte mogokwana. Mm. Eh? Mm. Chititle deed timanyeti ninki ninki. Oyo nomogambi gose inche nomogambi. Eh? Riswali rigiya, irane riaye. Naye kira. Rigia omogambi nere otakeire arigie chititle deed tari aye. Unless onye kobwate interest eng'ao nosore otebi. Mm, mm. Onye Kwaigure? chinterest chiro. Eh? Ng'a omogongo. Ero oria ng'ende kwani. Bono nda Ng'a omogongo. Aye baba aye. Aye ekero oseriri sereka, Aye. okifukusa fukusa. Eh? Estory eyio naigure rero, nanya koyigwa naende nkwanya gontebia. Eh? Ntagete ominyoke kabisa tobasa gosiba. Minyoka, minyoka, rigia tiga gonkuna. Rigia abaiseke. Omanyete amang'ana aya naende naratakire Rigia agochare. abaiseke. Amang'ana Ng'a ng'ende arusi tenta. Igende erio omwana oyo ang'entete entang'ani ne yago osoro. Mang'ana Lakini ayio, okwane nomanyete nase ki aru- nomanyete nase ki arusereti? Tiga gontebia. Nki ogontebia? Nomanyete nki arusereti ase eng'encho ngwanchete ntatageti otware omwana Ase isiko. ki? Ase ki nki okogenda komorigeria? Nki Gose okogenda ngwanche- komorigeria? Ngwanchete. Aye. Orore amagoso, amagoso ang'e atokete. Otete go amagoso atokete. Nkakorenda ng'aki, ngwanchete ntagete gotwara mwana isiko inche gokora tore emechando. Chingoro- Nkagwancha nkarusia ase eng'encho yago. Chingoro mbwate nsabeni buna ekebusi. Eh? Otagete nsolve rero, nsolve mambia, nsolve aya nyomenda. Ochaye nsolve ogosolve ayango, ebinto eh? ebinge Nsolve ayango. Inche ngosolve egento ekemo ekenene sana. Tiga kegosolve. Tokong'a omwana rende. Oganyore. Inche otang'era omwana. Mpaka oroche ng'a Karua, abana ba- bwana- ogocha kong'uma ninge iga oroche ng'a kwenda bono. Ah. Nakono bakungu bosa. Bono onki chitaito tindi ngokorigeria to- totware oboremo tori ko kwanza amaremo nkorigia bosa. Nakono. Kwenda kwenda ndigere bono oboremo kitaremenya nakono tiga kwanza. Iga bono ntagete korangeria eoda mbeke oyo omanyete iga achia goekwenda mono. Iga bono aende kobeka eoda riria narangire omonto omonto. Bono Lakini engoko. Eh? Engoko nere etori chimbaru buya kabisa. Murango. Murango. Eh? Murango. Nanyatire nabogusii bagotoka iga. Naki baba? Eh. Nabere ndarete omopensi one iga. Ah, niye egechuchu buya iga. Aba engoko nere. Naki mokorosia. Ai. Tata chisi chisi nini? Nki kienyeji. Eh, kienyeji ero. Hapo sasa, hapo sasa. Oh no, bora hiyo. Mba msipeleke vitu vingi sasa umubara usiku. Sawa. Torete bono iga bono iga iga. Tegete omosubati yarasika. Omusubati oria akoire engoko. Eh, toramoretera engoko kwanza. Sawa. Oyo papa oyo Yesu Ara oyo Yesu. Oyo Yesu kanaya Kachi kocho Kwarabire kwarabire mswali Na agara tira eka. Ah Tata, echi echi dogo nanga. Echi dogo kwipangusira mukoko yamachinjwarora Ah, nabe iraya. Akimogera kakia Uri bwangu Yani okwaye kuchibesa nomwemisi yoche kondusime watakuita chingoko chibasangisa nakwete chibasangisa nakwete chibesa bakangura parakari bonongara tetutukwana nabo bangagitangeta mubinga chibesa chimwaibere tu mwangera nei Karati omogaka. Yani gakio kiondo ikwarora. Tukumuganya tukamuburirio. Muganyenta mugosingenta chibesa chiane. Chibesa chiane. Chibesa chiane chichi nkorera. Aye. chibesa chiri kwaibere tu nogochakira gochiakanera Okiondo. Ene ndaga yana ngore. Irani beke ngokeyuga Okiondo. Karatika karatika aye. Mtu tutamuganyera tukamuburirio tukamuburirio. gawosumbwa Aye naye aye naye aye. karuga endagera tensinya karuga ke Yani ono mugaka nokubomaira. eyi nagotigeire tinkoria eyi morogi arire Inchora marogio kiondo. Naye aye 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 na kwagerera ndagira yachiruchia. Chibesa akabwa. nyogerera mole mutagocoka musolveria mang'ana Chibesa chia noyo obwate. Nyende omwoibere tutarinje. Na arakarwa. Mugaka karwa. Mutabyangane. Hotelie bono ne watu security Naye karwa karwa. Sasa kwabata chibesa karwa enda karwa. Ah. Yani wata chibesa chia yo ukatumia ukamng'ana na chibe. Chibe. Okiondo. Nachire. Iga Ene ogarasonyorera. Enyama teri kwanza pakiti ngamba teri mukuma chibesa chiri nchibiri. Nchibiri. Nyoki nama itasire tikiara. Ngako no mokora. Amwe gocho kung'aina mogotitora chibesa chiane. Mugako no mokora sana. Omokora bobe. Abokora bonsi nakombundisire omorogi. We! Ke. Otatoke gosumbwana. Aki kana utebe. Kana kubuli. Bora aki njira njingi. Njira zile chibesa chia. Njira zile chibesa chia. Abe ngoko ngansu ane mwa habengima. Ora nikubona ki ochire twa masaji. Ngitakwekere ndagara tuli. Ningo ma Ogenda. Ogenda tuli basani. Akanya boria mauga ingo tigari. Wah. Aba mwa habengima. Nangebe mutubati uri bafaba bange tibiribiri. Aki ukiondo akibeke ndagara tuli gatako baigo. Aki nyame ngwaza yare. Ngwaheri no mbona ngwaheri. Atwira sumu, atwira sumu ntomo be moro giki ndiki. Moro kwa mubundisire. Mbona chitaka nyomna kangani. Mbeka goja. Oh aki ukiondo kangani. Aro muntu pe yango dere. Nje no muya. Bera. Ora aki ukiondo. Yani ukiondo na ndire sumu karapande ndagara. Ngeso nawe gosareri chukuru mwamsi ogosareri chukuru okorete. Ora moso kikio. Ngeso mwamsi na tumete chibesa chio tete koragira gotera mobora. Ngita Tota tota. Tota. Tota kwanza kurwa. Ngita zangoro. Ngita zangoro. Ngita pale tena virus. Weka hali. Antengara. Tiganga na pale tena virus. Yani yo muite muite. Aki okio ngakwa iko. Ngakwa iko. Na lili ngandi nganda. Yani una virus okodera iga. Ngale nende kumuli. Eh ndana utikwangibire nyama. Umutakuna okulama wasante. Kabera amengendo kugambi negende kia. Na ba. Ngori bona nato me piripiri. Yeah. Aba. Chibiribiri na haba tisabe tibiri. Karanga etara chibiribiri tuma ukwana. Karaka ne biri. Biriki. Eh ngosi. Eyagi. Ngoko yoko. Nako sabe ngoko. Ngyo kyoko. Njira haba. Usine ndagera uko yaka ne biri. Njira haba ngoko. Nayo okonye libati. Mo waka ne. Ona ebaligi bigyo yuko bakomwaka ne. Nayo no simbarosi. Atigire biri usenda kile mana sia o ukwana ne. Chibizana chuku wakana. Ndagera kwalira. Tiri hano. Eh chiyoka usengora ngeli mana sia. Ochoreka. Tiri hano ngi ngyo wakana. Ndagera ngoko ikwalira ku. Igere turakwa no gukora. Ati ankora ngeli mana sia. Mukwana. Era ngeli mana ja ntoko iwana. Roba nyambara agana. Aye gesana. Nyanchoka. Ndosho kwa iranire. Eh, nairanire. Haki pole rende Naki. pole rende ritang'ani ngogotei pole ase ogosiri okiondo rende pole. Pole lakini ese nabere bono makweri makoro. Ah, kionera omutang'ani gose naende eye na eshida yaturere. Karati ngesakani geki nyigwetekere ekaga iga gekoro gose nyomenda ng'a gose na ekemwana gose na Oyo ekio tari gesagane oino mwana bwokiondo. Oino mwana bwokiondo. Mwana bwokiondo ntamanyeti ng'a ya nere ngori nyigwete ng'a nobori makoira. Okiondo. Osukonyera obamenyete. Igo bono muna ng'a buna okionda aromete obuni iga ng'a ya omosagane oywo nere. Aro mwana ori nware ekenyoro nane nere obwate bakete gito didi yoborimo. Eh? Ee! Ng'o obwatete okionda atigere ebinto biaye? Ng'aki korwa bwogo lakini? Toratiga korwa taragenderera korwa bwone, igo Sabina. Igo bono nyomba ende oyio omwana bwa Okiondo nere obwate title deed. Ng'ai are nimonyore ande? Noare aye, manya aye noare, lakini naende oigotete komonyora etera ase ende aye noare. Inche Ase nagotebia naki eke noare. nakonyorire iga Ee, iga. bono Nabo aye. omanyete ng'a nigo ekomanya omotwe Bono aye omotwe ng'o- ogo nachigoeta iga, nakorora gotenena iga iga na nonye ebag inde igoro inse aria natigire, Ng'aki bono narosire gotara. okoruria agwo? Nonye tocheti na mwana iga. Lakini lakini naye nyanchoka. Mbora nabo gwatometwe etinga pi ogasira na obosi. Eh, eh, naye bono obweka nonye marehemu. Obe. Igo ekero Pole, yani lakini story rende- chichi emiaka ere lakini ndio bono aye nakonya ekero kware gontebia kwenda yani gose okware goikia obosi, oraikie obosi nyomba omanye koenda. Tokoenda Naende igo. roche na omwana, aye omwana ng'ai are emiaka emo abere nusu. Eh, eh, bono inche tinarengereria koreta Inche mwana. naye ng'oganeria gotang'ana inche Ya, omanyete, yani- tindaba tindataka tindagania goichoria ense tiga ndare eyaka amafuta. Eh, Lakini tete- nokoiyaka amafuta nakorakwo nokuya, bono nki torakore? Nyasaye tarancha lakini omwana ntonyore buna inche are omwaka oyo tori koera, omwaka oyo tori koera buya. Mopimete. Onye roche Eng'encho tete naye- nang'eire nonya na okoragera iga, mwaka oyo tori koera. Ndete nkore osore egasi bono. Charo ntete emiaka ebere etato iga, ndara ndarieba. Iga aye toranyuoma. Nki bono rende, nki Eh, naende eh. gwacha gokora rende? Gose oboremo Ekwende bwakera? ekwende nacha kwoyia oboremo bwaito obonyi bwaito omosagani oyo atete koona nabwo ntagete tobagane na abaiseke baminto Ng'a abo babo igo Sabina. nyomenda buya koroche. Nere inyigwete ng'a nere otenoge nere yaani nere obwate ekerogo omotu omoyo ekenyoro eke ng'a nere bono otienete, ee nacha Nomanyete- twaegwa oboremo obwo na inche ng'onie oboremo obwo ngende tochie kobeka Okore ebiasara. kioni? Obe pole. Nomanyete Nyakerari ere? Nakio ngotomire. Nyakerari nomomeete? Ee, Nyakerari nimomaete. Ee rende Nyakerari ekwansa arigeti mpaka omogori. Tiga! Onyorire atambe bobe. Nyakerari arigeti mpaka Nyakerari naki akorigia omogori. omogori totarakwana eng'ana eyio. Omanyete nonye nakwanete na Sabina ekero naigwete amang'ana aya, agateba ng'a nere ngocha ache kobanga Sabina kobanga bono, amang'ana aya. Sabina okorire esukuru agocha? Tarakora lakini eng'ana enyigwete amang'ana amang'ana are ekenyoro eke, Bono? naki ekantomera inche nyakobera iga iga, mo- moro mwarorire omochie oria ng'a bono kende Buya nkiana buya ki buya nairanera, buya inya buna omomura gotang'ana. taiyo. Inki mokonya kobwateria oboremo naende nabaiseke? Aye, Aye mosubwa abaibori mbwogori. bwaito. Gose mbwogori. Ng'a abaibori barimire. Ng'a No, yoko yoko. yare koba ng'a tichieti bono nare kobera omochie oyio ase eng'encho momura taiyo. Ah, inche Nyasaye tindochi ng'a naki mochie- naende oche naye Ah, ah, nobwekaine lakini abanyakenya rende ekemanyererio abwo nkerinde ki inche timbabwekaini inche aro timbwekaini nonya mbochaberi. Bochaberi kwanza nere otaete aure nyomba ende etaito didi otagotiga. Obugete ng'a oborimo obwo obokirete iga, bochaberi akomotebia inche nkorende naende nere omosereti korwa mwaye. Omanyete okende agaseriwa nyomenda, nyomenda akenda mwa bochaberi, bochaberi akamoseria. Agacha mwane tokabera tokabera okionde akarasibwa. Nyomenda agakora ki? Ekero tata omwabo acha akagenda, inche timosereti aro korwa mwane. Bono bochaberi Bochaberi oyio oyo buna nere aroche ong'emeneria omonwe ase esimi iga. Yaani keri na ekerecha, inche nagokania iga, tobasa gotegerera amang'ana a bochaberi. Buna ogotegerera iga, mwamoire etaito riria achange korema igaa. Alafu naende oyio ore Takonyora, nyomba ero takonyora pi Gose kwanza buna aba- eh. Nyomba natebete bochaberi na omonto, abwate mpaka esanduki ya abanto. Nakomonyerera tochi gonteba ande naragotebirie, inche naragotebirie. Bono aye, bono aye ntumeke konyora Natiga etaito. nanyeroche. Ee, gose noamenyete bakoinekera amatoke ime, bochaberi mbogoka arenge botuko. Koratiga aywo inche naende nobo mbaise gokwana ne ochi gonchora otebe nanchoka nere otebete. Naki nkonyora nyomenda. Bono ntome, alafu ndore buna ngo convince nyomenda mpaka ang'e Tiga toende naye. Yaya. Tinteti nyomenda Nyasaye, akorora. yaya, yaya, yaya. Tiga nkandora na inche amanye juu nonya timomaeti na erieta anyigwete erieta anyigwete. Ekero tokwanete na Sabina ase eria akwanete igoro ya nyomenda oyio ntete na inche komorora. Tiga Nyomenda ngong'ite na amanye. omwana, nki bono mogobishanera na omwana. Bono Oria omwana kwenda ki oyio inche ore ngoenda oboroke mokwane iga motebi abwo. naki, motebi gwachire. Yaya. Aye ngonche sore. Kora iga nyanchoke kora iga, bono aye egento ogokora, okoenda ore igaka. Ogo nabo gwachagete obogotu nonye yanga yogochengi. Nabwate ebag nagotebi ekero nakorora iga natiga egitagati tindi gose tigotara na ebag. Eh. Bono aye egento ogokora, Esare yaya. kara igu ndagotebi rende gekora na inche nigo omanyete ntenene omwalimu nganyete iga iga, bakorigi nkorigi barenge omonto okorugera abana. Nere nganyete ng'igwe gose ribaga eri ndiro. Bono ngochaka, ngocha nde mpaka iga abwo mino. Karagende aye mpaka ka. Lakini ngorigi nde nyomba ndatoche nere gose ng'iche toche komorigia, nere riere rahisi. Naki gwateba, nigo ntagete omong'ina, tari ng'a Nkore ngotome. ng'iche nere, ng'oyio nyomba ende ng'iche nere gekora nere natake gokorora sana omanyete tanya gokora, mwanya korora nomaete. Ng'iche ng'iche nere gose ng'iche tomanye kogenda komorigia. Togocha tochie komorigia ase eng'encho, yaani enchera nere nywete, oranyore onde okong'aina ochie komotebia ng'a nachire arwe atamanyeti naende nabwate title deed. Sawa. Tiga aye ng'iche tomanye gochia komorigia. Nkwamini? Eh. Tiga aye ng'iche tomo ng'iche alafu togende komorigia. Ah, tingokoganyisia omwalimu. Omende onye na omwalimu ekeene ekeene okorigia oko oganyete, inche ntabwati ase ngochia nki ntagokonyesa. Genda ka, genda oraire nonye na ebag kaye. Genda aye oraire nonye na ebag ka. Gose inche nagotebia ngocha nde saii. Omomura oyo makumba naki narwete boindi nabete omonyagitari, naende ng'ai are nware ekenyoro. Karatiga, onyiomire lakini bado onyorete omonto mware go goetanera amakori ime. Bono kero onyiomire aye nati akogokwanera. Eh inche ninyo inche na omokungu nki ogotigera gonkwania. Gose na omosani oye ntasomete naye. Obwate twebire obwate ng'a ntwamaete makumba mwabwate thing in common. Eh eh korantebie ng'a naki. Oo Naki, makumba, onyiomire. makumba. Nabwate nyomenda, omanyete nabo orashtuke ogocha konyora nyomenda akonywa. Naende akobore, Tinyori eke, nyomenda noyio oyio omwana oyio ogokia noyio. Oyio ecousin eyio yago oyomo, alafu toeba iga. Naende tari sure gose ne ecousin yaito. Oo, nyomenda ere ne ecousin yaino, gekora na omwana bwa Okio. Ei, kianda omomura omo tata omino. Bono ati nyomenda nere bagokwana na. Alafu, Ng'a bagokwana na alafu Makumba. Makumba, nabwate omoiseke, bono aye okaete noro omoiseke. Moiseke makumba abwate korokwa Rabera. Naki inde omomura nabeire. Aye yaya Rabera oborori. acheche Rabera gete omobariri ogwo Rabera oyio bono abogoreti eh togweti morero yaani sahi makumba tagokorigereria Tiga ngotebi. Alafu na omorembo gaki egento are gotwara esimi nkomorokia. Aye igo ngotebi. Togweti alafu tari komina gusii buna aye ayee. Nyasaye, no Aye, ati bono are abegete etuki gete. omorembo are omobariri gose ki? Omobari alafu abegete etuki gete. Eria ya 15,000. Omanyete aye echi nchiri chiemi. Chiese ne wife material. Naende bono tiga Oh, eye nebire ndagotebia. kwanza aye nonyomire inki okonya. Makumba anchete chigari chinke. Eyio ogontebia ng'a gose naki abogoretie iga gose akorete iga akorete iga, eyio nitime agopaseria. Kare igo bono nagotebia. Nimaete ng'ise kworoka iga aria makumba agosareka. Ndeta gose kworokire, eh? Gose tindaoroka ororo. Rabera gokobuna ng'a k k rabera gokobuna. Nonya inche nabo nkomobuna Nonyomenda. nabo nkomo Nonyomenda. Naki bono naki okandoche iga noroche tiga kwanza ase eng'encho ng'a Aye onye ntagete kwanza kwagosa ndarora turiri, onye kwagosa turiri ogachia korera osoro. Tiga aye tigana na makumba rende bono omanyete oria na omosacha omogaka omonene intwe tware korwana nere. Rende omosacha ogo. Tigana na amang'ana yogochaka korengereria matongo makoro ng'a bono otaete oirane, igo bono gwacha ekenyoro kwarora ng'a tokonyara koba otabwati mosacha. Yaya igo Lakini natete gaki komorora. ense eye. Inche noche nonye kontetera bere oyio goika ndarore makumba. Tata- Matongo tata- makoro yaani buna kwani tomanyeti. nkoruga iga, eh, rabera Naende ngochi koa gwachenchirie eripoti. ebirengererio gose noyonde toingochi korigia Eh, nyomenda. lakini nkoraruga iga buna agwete mugari mwabo rabera iga. Gose ne chiplot rora, mpaka ndamotebie. Isare bono aye Motebie mokungu omoisikera. esabu ki ore. Sawa, estory eyio yeri gaki. Isare mokungu esabu ki ore kwani goika ominyoke amang'ana. Nki rende okoboera naende? Gose ogwechocha iga? Nari ntari igo, inche omanyete amang'ana ya amang'ana chisegi chisegi tiri Sawa, nataka. sawa. Bono Bono- oroche orache goteba inche rende iga akwe ekiondoko aigwe buna omonto omokoro ochire omanyete omokoro Ah, goika okwoboa abwe. kire aye, okwoboa moko bokoro mboiyo iga ase aye Neri ntata tintageti Chibima rabera. chinyi iga. Abanto mbari gosokia banto bakoro. Anyway, tari ara ayio. Tintageti torwanerere bono iga. Eh, naende mbwogo orosarie enyomba. Yaani nami intwe torwanire bono iga alafu naende tiga tiga toganye vitendo tworokie orore naki. Aba, bono aye tiga aye, tiga aye nduga iga ng'ende ndigie nyomba. Bono aye okonya gokwana iga ekero kwarenge bogo obugete ng'a tinamaete gento gwakorete. Inki eki nakorete? Ebi gwatomete kwaratomete osoro. Ai, nkaminto Saye nkorete saint. Tinteneneti mwa na mosacha iga, minto baka naende osoro agacha kong'oikoria. Tiga aye nere ntotageti kogogecha naende ngonchisure ase nyomenda. Ngeche aye sayi orore. Ati rabera, rabera gose naki gose naki. Aye genda, Nki ota- ng'a- genda aye, kwanza omwalimu oyio oyio gocha genda aye, ngoko ngogotebia inde. Ngocha Koganya ande geita? gocha, eh genda gochia geita aye ng'a gose genda ka, ngocha ande. Genda aye. Lakini tong'aini. Eh? Sawa. Sawa. Eh, sawa. Sawa bono. Na makumba makumba makumba. Nyagaita etaito didi eyio tonyebwate toreme. Mwalimu one ere onga. Nyomenda, Naki nki okoria Nyasae? amatoke ime? Inche nabo nabwate nega iga, ndore ng'ai rituko rikwara gochia. Tikwanya gotiga gotenena makori. Bono Tokonyara. amakori tingotiga gotenena ngotenena na esababu. Eh, bono buna bono, makori obe, makoma nabwate ndanganya. Tomanyeti nonya noyio oganyete nsa. Magoma magoma Naende inki bono nyomenda? Nyigwete okwagenda mwa makumba ogatama korwa. Estori ya makumba, makumba gaki tigerire iga iga. Makumba nkenda Ngokorigeria mwaye. omosacha Igo omuya ngotebi- gwachaka goteba ng'a tigerire iga. Igo ngotebi, gaki ngotebi. Nkagenda mwa makumba takonyora mokungu. Nkagenda mwa makumba, gaki agasokia egento, akangosa ngatama, ngatama ngatama ngatama. Nyomenda, gose nomosacha kwarenge koria? Gose nomosacha gwantebeti nkorigereria? Ndigere omong'ao lakini tari makumba. Oyio magoma eyio igo onyete iga are nomokungu. Makumba Nomokungu, angosete. omokungu Mpaka oganyete nkarota botuko. Nyomenda, anyway, obwo nobogima bwao buna gwachorire. Inche naende korwa rero tobasa gonta igoro yomosacha, kwaigure? Aba abanyi inche ndore tiga ndapima magoma kidogo iga, inche ndore gose naende ngokwana tore buya iga na makumba. Lakini naende ntaete ndainyoreria ase. Ng'enyorerie akaginga, nabo nase nkobeka omotwe ase eng'encho oboremo obo obwate obokorekanu obonge sana nabo ndaserigwe nsinye ngo Obokorekanu? ngai ngosoera gochia. Toraigwa abanyene oboremo mbora toraigwa ng'a oyonde oikire iga iga. Noroi. Nya- Nyakerario riria ntwakwana nere togakora gose na obomwa bwa Nyakerario. Nyakerario tari yaani mbari nonye mbanyene boremo. Nomaete nyanchoka oikire ekenyoro. Nyanchoka nyanchoka orochete na obosie? Hey! Obe Gose onde mungu. bobe yaani bono nari timanyeti buna ogokora. Inche timanyeti aye buna ogokora. Nacha goti nacha gotegerera nonya Abare okogotegerera. inche mbwate etitle deed ntake na inche nabo nkogunkwara mbaira borimo. Bono ogotwara etitle deed okete nki eragokonye? Lakini nomanyete nyanchoka aye. Obe. Ere namanyete. Aye nomanyete Na- nyanchoka. Namanyete ng'a okionde aiborete. Namaete bo. Bono aye bono okong'aina ng'a na anyway. Karaganye aye orore, karaganye orore, lakini etabia iga gwachakire ng'a rero oende mwa makumba, mambia oende mwa magoma, magoma tari ororo naende nkwatigete magoma. Bono obosomete, naye noroche buna oboremo obo tobwate ama Tokwama! echi bono Tokwama arimo. namoire, tiga ndarora ndarora ama narora amagoma aye ng'ai abererete, ndamo ndamopima kidogo, ndore gose ase makumba ngochia, na ase magoma ngochia, manya manya komanya naki. Otagete korapima, Ee, ndapima. ngobarusia ore bonsi. Yaya tingo. Inche nagotebia, ngobarusia ore bonsi naende inche tingonyora gocha mwane. Nabo Naende ogokonya- saii nimete buna okio onde bochaberi takogwancha mwaye. Nabo Anga akong'ancha. agwetenenera. Riria intwe akwanete Obe, nere. Obe. Bochaberi gose ne title deed atete. Yaya. Ninde nobone, Sawa. nabo akondenda. Ekero agocha kokonyeura, tinkonyora kobera berete gocha mwane. Kwaigure? Naende nyanchoka kwanza buna agoika iga etitle deed nere okoramoa. Nkomoa buna naki? Oboremo noboito. Nyanchoka nomete ning'o? Inche nyebwate. Obweino aye nang'o? Inche no inche Ng'o tata okomanyete? ominto. Ng'o okomanyete aye bono? Gose tomanyeti? Inche ngakomanya buna ng'o? Bochaberi tamanyeti? Obe. Ekenyoro nkemanyeti inche nomwana Obe, bwa ekero Otieno. ogwonchokerwa nario oramanyane naki tomanyiri iga iga, kwaigure? Eh? Ngokumia ore aye. Obe, korende motaragochia kong'onchokera amanye ng'a timanyiri iga iga, inche tiga nyakwerigeria ase ngochia kobeka omotwe ase ngochia gochaka enka yane rende, Okorigi mbabwatete baka riria ribokiete. abanyakenyoro. Okorigi baka riria ribokiete nyancha kore ekenyoro. Bono- Nakoire chinsange igo. Saizi, bose saizi tu tiga ndarora Ngoumerana more. tiga ndarora magoma bose Noe nsiria magoma ase ni mboni nocho iga oike agocha nere komorora. nere nganyete iga iga. Nocho oike komorora. Goika Obe. kai. Gwachandekire nyomenda. Nakoire chingaki arengereri lakini kware kobwata obwaterere noe makumba iga. Omenye. Kware ko kware yare Gose koba buya. gose ngopi ngopima ngopima bono riria napimete makumba, makumba ere nara naramobekire pending kidogo, alafu magoma buna agocha nere ndore ng'ai yabererete ndore ndore gose nkoigwana tore Gaki chinkwana. baba, genderera kobapima mpaka boire naende mpaka bokie. Eh, chinsa ogocha konyora ng'a orae bweka, tokumia. Tingotoka inche bweka. Tokumia. Abanto abamura na abange abange bako bakonkwanera kwenda nyore na inche ase nkobera kai esare. Kete ng'obwate noo nyanchoka oyio tiga ache kwansa ndamoganya, ang'ere ase ng'aki oboremo obo bore obwabo. Na mogomo oyo bono nere ng'ai ache. Tenenera inse iga narosire nyigwete nkogara-garia igo ngochia. Yes, my baby. Yaya. Naki ogechire rero iga. Naki oteneine para iga rero nkegung'ang'ine para ekero. Chinsa echi chionsi kwantenenirie iga iga, korwa kwagantebeti ng'a ngocha ore kere gese ng'ai ore. Yaani omanye. Ng'o ogosiekerete kere gese gose ning'o gwasiekerete. Gese nebinto mbekete nkobeka egari ime, Ebinto omanyete ekambi biaki. ngochakere, ekambi ngochakere. Ekambi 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 ere enene kombua, yaani ombeke iga iga chinsa echi chionsi, Inche natenire omanyete mpaka nomonto enyoni yambire bw'ekanisa, kogwa motwe. inche omanyete nomonto bw'ekanisa. Nimanyete. Inakobangete Inche ngakobuna inche naki inche intwe tokore enyangi aye noyio korwa ase bw'ekanisa okore ekanisa. ebi'ekanisa okore, inche noyio bw'ense onteneni para iga Yaya iga. tari obw'ense, Eh. nagotebia ng'a nekanisa, Mm. ekanisa ebinto ekanisa nkorakora kwansa ekanisa. Mm. Oigure ebinto bia ekanisa nare korabange egari ime, Mhm. nakora bono namanya gocha. Mm. Bono. Naki nachire bwango iga, torochi nachire bwango Bono lakini kwamanya ndoche kong'a mbuya kwamanya ore. kong'aina kara kara tiga takombwata timanyeti ng'a kire ase okobwata. Kwamanya kong'aina, kwambekire iga iga chinsa echi chionsi pi, igo bono ong'ainete ng'a nong'anchete. Yaya Eh, tinkong'aina, mpaka aye okobeka na ebinto omwana bia oria ekanisa ebi ng'anchete. ebitang'ani kombwa. Makoma bono, gose toratigane ase eng'encho Yaya aye narosire. na omwana oria Yaya, ng'anchete, aye narosire. na omwana oria ng'anchete, kianda Narosire. gia ikomi, tindi kong'ainereria. Narosire. Aye naye omwana oria ng'anchete nonya Mbwatoke ebinto mbwatoke ti ndoche mbuya ore mbwatoke rero timeti kere siku ase ng'a ogotarera gose ng'ai kwarenge kara Yaya, mbwatoke ebinto tinaga nare kwang'era kobanga ase ng'a buya egari ime, ng'o. ng'iche nkoire. Yaya, ntete story echi bono kwangechiri Tari nyigwete. totaeti story. Kwanza enchera yonsi yandire ongechete. Ah, toende kwanza ndarakoira mwalimu hoteli oraragera kabisa orabe ekieni ndoche nakwabeire gwaterere siku hizi ore buya Eh. omwana omoterere buya sana. Kabisa. Anyway inche ringa mono. Inche mbuya Toratigana aywo. Mbuyande, eh nayongecheti. Inche tingogecheti yaya na ebinto bia ekanisa nare koraba nkamanya gocha iga by the way. Igo ekanisa emiaka erenge ogocha koenda ekanisa eywo naende omanye koirana. Ekanisa omaete nagotebeti Gose ngokorusia tokwenda nkoire naye. ekanisa eto ngokorusia naye nkoire ekanisa. Nagotebeti togokora enyangi rende. Enyangi aii enyangi yaye gaki enyangi yaye ero Enyangi karati yaye abwo omobaby nomete ngosaria ore. Ase ki ngosaria? Inche nyangi tintageti. Enyangi nero ntagete tokore. Tintageti pi, amang'ana ya enyangi bono aye bono Inki totasora, okwangire enyangi? naende naigwete riria ekorista eria oria kesia, omoiseke oria oria obwate ebirukonywa obosio, naende nkonkwa Yaya, inche inche mwabete yaya. abisani nere, Yaya, naende inche ting'inyora yaya. omete ongeche. Inche nomonto bw'ekanisa, nkoraa abanto buya. Nimanyete, Timbwati mang'ana lakini kanisa. gose ese nere nkwarene narenge omosani ogo, Yaya, omosike tarenge oria omosani ogotera. one pi, ng'o oyio ogotebi? Ese Story. nimanyete. Eh, story eyio yaye, inche yaya. Mokoma ntebie amaene. Ekeene. Ntebie amaene. Ekeene igo God one. Ng'ende mobore. Ekeene igo God one iga. Inche yaya. Eye story eyio yaye ine obokora. Oyio ogotebeti, aye omokani pi inche ti Sawa. nkoreti binto kama ebi. Aya aya kisia twakore, alafu nyangi ntoche tokore enyangi? Yaya, ntoche tokore inche tinteti nyangi. Inki otakereti enyangi? Chibu ometari aye omotang'ani gwankatereire, chiboyfriend chiria chiane chiria chia kare. Inche omanyete noria the best. Nimete Omuya. aye am best lakini tinteti nyangi ase eng'encho omomura oria oriria orogoro gari narenge omosani one, alafu oria onde naende, Baria omosani oria oye, mbamaeti nyangi, yaya inche maete enyangi omonto enyangi bwe kere ekanisa. enyangi yabeire omanyete emechere nkoiyekwa ere, amandasi gochia chichae, abanto ba bakonyonga endagera bache ase obonge, basarie batosarie Igo enyangi bono yaito. otete totige enyangi pi. Enyangi ntokora twende tomenye igo nto. Bono iga enyangi gwateire tochengie etopic ito inki bono otete Nyangi- nkorete na come we stay. Yaya, enyangi eh come we stay mboronge lakini enyangi nyangi ero tintageti pi. Rende tinkobuna rende richiko ria ekanisa. Yaya, bono bapastor mbayio, Omaete bapastor nimbatisire. mbayio bakorete kweri Nimbatisire. banyiomete lakini mbakoreti nyangi bamenyete buya. Inche mbatisire nomanyete. Eeh aye nabo okwenda ekanisa, inche onyome, twende nka gari tonyore abana, nagosiberia abana, bono nabarabwo Come we ekanisa. stay omanyete nasere korwa ekanisa. Eh, yaya togoseriwa pi. Richiko ndire No, rigoteba bono nabati nonye lasima pastor pastor oria tokobatiswa chwaya lasima igo onywe. igo riria ntiane riria agantebia pastor chwaya nonye nere takoreti nyangi lakini tabwati omokungu. Ee nabwate omokungu lakini rende iga arete come we stay igo Eh, otete na come we inche stay. come we stay nyangi ero mm inche tindi kobeka net enyangi ngokora nde botuko nakora kere nkorara enet ime. Ekero orare enet ime nari Eh. riria ogokobeka igo totari Iga kobeka enyangi nyangi ase nako abanto bakoroche. nkorete. Igo bono otete nkorete na come we stay ngwete rigachi igoro ngosoe nyomba. Eh, Eh. eh abanto lakini kereee Nyasaye atwancheire, tokorire amatoke aria nabo abanto bakorora ng'a kamonto nkare iga iga. Kare nguru Kare iga ng'enchera buya gete. iga. Eh. Eh. Mm. Ah, buya sana. Mm. Rende Igo ng'encho amang'ana ya gwateire enyangi bono. ex. Eh. Tobeke ex. Eh. Buya sana. Sawa, aye bono agakwangoki. Ehe. Aye bono nomia. Bono, enchara yandire. Enchara yakorire. Bobe pi, natenire nsa iga egeka, korwa riria gwachete omanyete, nataka ngechigwe lakini nasinywa ase eng'encho, nare kogechigwa, nkware kong'a noo kong'ore five. Five, ah, five na ebesa tata. Chibesa mbwate, noria okore. Sawa, bono, tokoenda, ongorere KDF rogoro gari, KDF yoka. KDF eye. Kogora na esoda nkomentere igoro. Yaya, nkogora chi KDF ibere, onye na five nkoriere omosima rogoba, alafu kinkwenda etinga naende, omanye kongorera nguru. Kwabasa etinga. Eh, ah, ah. Chitinga nchiro, ngasibete ekeranga chibo. Osibete keranga chibo? Eh, pochi nagorete ngekire. Bono tande aria mwamotumbire iga. Yaya, baria bakorosia amandasi amake tokonda momutororo noo amanene. Mwamotororo? Mm. Naende esukari, bakobeka esukari emesa, baria mbari kobeka sukari echiere, naende mbari gotobekera sukari bosa. Mbari gotobekera? Mm. Tokonda momutororo, na tokobekera esukari, eyende mbeke mobuko. Tiga tobe igo, nkoe chibesa ochie konywa. Yaya, ogonkoba. Tinkogokoba. Ogonkoba gose ngesia gose ninde ngesia amang'ana ekesi egwachakire. Yaya kesia roria. Sawa, twende bono. Sorry. Nyanchoka. Thank you, Wana. Wenaye. Ninche. Gaki gaki gaki. Nki. Kigokori. Amande gari kwaberire. Tata. Alafu otigete omoika bwonsi pisiko. Tiga. Tiga gokwana amang'ana ya omoika igo. Atari omoika o Nyasaye, Mm. omoika bwa obotantani omanyete ase ase gontantani. Eri nkocha nainyora ng'aki, aye nyanchoka bono bono, ng'aki ogendererete? Mbuyande. Ah, ki rende, Naikire iga. pore rende rende ase omosipa. Kwanza uncle oyio nere ondetire, Mm. naigure amang'ana aya buna abete ng'a aromete eguni. Mm, anyeromete ero, Mm. anyeromete kweri kweri lakini bono. Naboire goika anyike ekenyoro. Eh, bono anyeromete naende anyeromerete atambe, Mm. bono yabidire ng'a no torabe tokomerana tonya gotebani pore, nonye mbibanda ntori gotengenesa iga iga ekenyoro bono, Ara amakweri amatang'ani atokeire totari konyara komanya buna tokonyara handle. Bono, Inki? bono omonto omote asirerete Tanzania naende, naende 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 bono togosinywa tokomerana nka buna abanyakenyoro, ekiagera Tanzania aria buna agotindegetwe aria buna bwango bwango buna corona, bono. Natiga igo togotirwa omanyete tindabwata story eye Kei buya. tata, baria na abaisilamu ang'e bonsi. Mm. Kwete, rituko ndiri kwera otaratindekwa ekero omoisilamu. Bono bakamoira buna omoisilamu gose achiete akaeroka ng'a okionda Abubakar Yusuf, agatindekwa. Bono, ayio nandeta rende, na amang'ana aya aito rende ya oboremo. Nabuga ng'iche twakwana na Sabina. Mwakwanire nere? Eeh. Sabina mbuya are? Mbuya are, masomo mbuya agendererete. Mbuya agendererete gosoma? Eeh, mbuya agendererete gosoma. Aya bono ng'aki omanyete kwachete okarora ng'a masomo tagogokonya lakini ndoche mbuya ore. Obuchechete bakarara Nabo basomete ng'umbu bakare. Inche bono, tiga nabo nko nabo nkone nonya chikago. Nkone chikago? Nabo nkone nonya chikago. Lakini buna ore buya iga nonge omonto bwe chikago okora ng'ai? Torochi buna Hakuna, oyo na omonto okorwa Osoro inina. mokobua ng'a ekero tore iga aria omochie oria onde omorabu mwabuga ng'a ng'a tobore bo obogima ebore iga bocheng'enenete iga. Nabo botabe buya lakini mbuya okororokana. Bono rende. Bono mogakwana na Sabina akabatebia ng'aki? Togakwana nere, agantebia rende ing'iche toroche ere ng'ara are, Mm. ng'iche, na to inche korigereria amang'ana aya y'oboremo, na toende title deed. Mogo title deed? Eeh na nyakere nere ntwakwanete nere. Lakini ingo saye nosogete? Eeh ninsogete gose. Oo. Naki omogeni one ore naende naki okomboria? Yaya, nabuga ng'a gwa gwachiete rende oboreri, gose igo nogo enyomba eria yago negendererete. Bono Naki, abaise nanaki? Enyiomo eria mbuya ere, tari ng'o? Inche inche nkogoka ng'a onye enyiomo kore enyiomo ime, omwana kore enyiomo tokogoka ng'a ekenyoro igo tware emechando, Omwana takogotiga. emechando yake. Omanyete mache chinyiomo na ebitina, bono ekero omonto anyiomire akarwa ekenyoro igo na ebitina biakeire. Bono, bono konyiomete naende naki rende okonyarekana gocha korigia naende chititle deed. Bono oroche nkaga aria mwana momura ataiyo osoro, borimo obwo bono ng'o togoteba ndoche ankonyora nere ororo, ng'o oroche togotigera. Aya, Anko gose ne- Mwana momura taiyo. Nka na anko omino otigeretwe taibo? Ee bono taiyo. Naende iso onyigwete barenge close sana na anko yago akamoriera omwando bono akamotigera oboremo. Ee. Bono riria kamotigerete naende Akamotigera akamotigera na abana agato agatomotigera. Ee, Atorende. obarendire mwasokire mwerigeirie abande ngosoma bakare taibo? Mhm. Bono gose rende nere nabwate omwana arariere omwando, kwansa arierete tayari. Oyio nkoigwa okorokwa Nyomenda. Nyomenda na omosubati omino bono, oria na omosubati oime naende bono ase eng'encho buna koreng'ana na ense ere na abagusii buna tore, goika goika oancherane ng'aki, ekero aye gwachire gochia abwo, torochi buna riria osokete na akabosi iga gose na emetoriro etato, okagenda ogasoka, mbuya okare ase okoragera ogocha korabete ase omesete. Bono nyomenda oyo otigarete, koreng'ana buna ase arierete uncle yago omwando, naende akamanya gocha agakora ki? Nere agatwara omwana, na ise omoriereire omwando, bono ebinto ebi nabo bigochenchia igo bono oriereire omwando. Bono inche nabo abosabi na ebi togokwana ne mairo mache. Aa tari mairo mache, ebi na ebinto torarigereria ng'a bono abana aba rosia omogondo oyo buya, nyomba ende ebeke buya, naria abake bakoirana gocha, gose bache na abana bamwabo abwo bare abachokoro ba omwaka oyo, banyora kende Soro bakore. tiga nkoborie riswali, Mm. yare koba ng'a mwana ma tata rende nabwate omwana omomura, gose nabo are koegwa oboremo? Yare koba nabwate, Eye nestori eng'ao, bono tabwati, bono togokwanera ogotatwara, naende buna atabwati, nigo gose nosokete? Kero Nko- omogo- omo- ke- omomura oria- tochake kobwatia ng'a ning'a intwe na abaiseke ngosoka tore, nonya nyomba ende oyo na omoiseke nere ngosoka are. Lakini gose nere ororo bono? Nere ororo bono, maybe nache asoke emiaka Igo ebere otagete etato iga. otige enywomo yago oche komenya iga? Tari igo tiga ndabo, Chora emiaka eke ebere mbae. etato nache asoke, tari bo? Chora eke mori na omwana bono. Gose nyomba ende nuareka lakini nache asoke. Nonche tokong'ingereria ekero ngokoa amawaidha, naende ekenyoro iga, bono nonye ndiria okio ndare moyo. Soro tari bobe koratiga, nki gekogera ekero ntete gotema kobeka amang'ana iga boronge iga nkotonyara mbore, otete goteba ng'a ngokoengereria bobe. Neri nkume neri nkumeti ng'a nontegererete gose otagete koira amang'ana aya nchera ende iga. Bono nonye ndiri ah. Riswali ndirakore ang'e naki, nyomenda gose nomwana omoiseke? Nomwana omoiseke. Gose nere ngosoka are buna inche nasokire. Gose twamwebuna ekenyoro ng'a tasoka, arende ekenye eke egesaku. Inwe muna ekenyoro momwamwere enkoro yaye Ekenyoro ime keria nainwe. keria kiabamuete ng'a ngegotema komi koba kobabetereria mobere igaa, goika motigwe mosoke buna mwana onde bwensi, gekatigera okiondo, arore gose nanyuome anyore omwana omomura arende oboremo. Ekenyoro keria keria naki naende Bono. kegocha amo, aratiga nagokwanera nyo nyo nyomende omanyete buna ara. Nyomende buna ara iga iga. Bono oria tokomoira buna omoiseke naende omomura bw'omochie oyo bw'ekenyoro igaa bono. Lakini intwe mwatoire buna omoiseke, Naende abaiseke boka. twabasabera amaya ng'a aria mwachire mokore kwende mo- mo- momenye buya. Bono oyo oyomo nkobwati are amasomo, aye nobwatete enywomo yago eyio tokogosabera amaya kera rituko. Na oyo onyomenda noo are nka igaa, bono ntokomoagata abe buna omomura okorenda egesaku. Bono oria naibora igaa, Naibora naende abana bamenye aa, mokong'u mbuya abana abwo bono bache korokwa aba abaigwa bao naye, naende ba baegwe oboremo. Aye ase okare, totagete koigwa amang'ana amaya, ntotagete gosaba nonye ng'ombe korwa oo, ng'ombe nchicha kenyoro eke, goika otware obogima obuya. Osoro bono, Eh. aye naye omonyakenyoro, ekero nachenge gocha, nabegete omotume ng'a ng'ise konyorana naye, nabo orankonye amang'ana aya. Iga nkogokonya ande Lakini naye naki otara. ogonsiara iga, Totageti nonye nkwerese. Nagosiara? Yaani ogonsiara enchera gete iga, inche na Sabina yes na babo Nyakerani na abaiseke, intwe naki mototureti buna abaiseke lakini nyomba ene nabo motureti ng'a no Buya buya buya. Torochi ng'a ngotochiesa more iga iga, Buya inche buya. omanyete osoro, ekeene ng'anchete gokwana ekeene sana. Korora emo maybe buna moroche omwana one omoke, motete momotuba-tubereria ng'a bono naye naye omwereti momoure Monto oboremo. osokire, Orasakirete ame akorosia efamiri ntokomoroka mwana moke naende tindi gokoira igo for Bono ere granted. aba rende naserigwe, naserigwe buya asinyire korwa bwane, Eh. ontagete koirana nka. Imogontuguta ng'a ase eng'encho nasogete bono, montugute igo Igo- montigere chisese. Igo totebe oigwete oserigwe. Tari Ah, nabo togotiga ng'aki noyo nere oserigwe gose bweseriri, ache nka atore kegonyoro Omanyete ogogambe. ase omonto togotara kogokwana amang'ana ago ng'a uuii gaki nchandegete, uuii gaki naserigwe. Bono iga tokomanya tokomanya nki kegendererete ase obogima bwane, tari bo? Ata torambore naki ngendererete, nonye nachire nacha korera nko yane, aye gwanchakire ng'a bono inwe mwagambire buna ekenyo ekero ogoteba ekenyoro naye nang'o. Onye aye naye mbugete ng'a naye ekenyoro nare gocha nkwanere, ng'a mo- moto motobange motobagere kera omonto aigwe agapeace kaye, onye kingwancha ki onye iga aria bwansinyire ng'iche mbere iga abwo mbeke na akanyomba iga kobonyansi iga mbere ororo, gose onye kingwancha kooni, ngende gochia aria inche okore ebinto biane gochia ororo. Kooni? O- eh, Omosubati oche kooni nakwana oboremo? egisambu. Bono aiga naende nabo gokora family ng'aki, mwachakire mwaturutumbirwe are ase mokare chitaoni. Soro tiakoimokia Bono esauti ki ogochakera igoro. gokora ng'aki, ogokwana igoro yokooni oborimo bwe chisokoro, omoiseke. Ire ire enkoro ng'o inse, enatebana naki nabo nko nabo nko onyore maybe asinyire korwa iga aria, akabara karia kane mong'ete nabo ngocha mbeke akanyomba mbere ororo. Akabara Buna kao. buna mo buna moraenyomera buna mwatebire ng'a inwe abanyakenyoro mwarengere ng'a mwenyomenda. Nyomenda Kwana ase omoiseke kwana buna koigwa inche. omoiseke okorokwa makori, na omosacha gakorokwa makori. Kwana koigwa omosacha okorokwa makoma, na omosacha gakorokwa makoma. Nonya egesare ndiro. Nonye nkenyanya, kenyanya. Igo. Bono togochencheria nyomenda erieta, arokwe erieta ri'omosacha. Tomoremi buna omosacha, anyore abana aso nanyuoma. Eh, eh, osoro naye baba. Osoro naye oyo okogamba Eki iga neke mborongo ore. gusii. Airokwe erieta ri'omosacha, Ntagete tomoreme buna ombeke omosacha, buya iga. abekwe egetabu ki'ekenyoro, na arete omosubati, gose omosacha amonyorerie omwana igaa. Abana abwo bakorokwa ab'omosacha okorokwa makori gose Onyomene noyo bwa Okiondo, tari bo? Mhm. Okiondo oyio ore tata moke. Naende Gose? ehe. Aya, na inche. Na bono inche na omwana oyio tore buna tokorokana bamwabo. Eh. Mbamwabo more, mbamwabo. Eh, intwe na abana ba esokoro eyemo. Okiondo, inche tata agasira, na mama tari bo. Pole Intwe sana bono ase. mwatebire ng'a okoba inche nachire buna ori ngosoma kare, intwe ntori kwauga tari nonya na egesinini. Lakini nyomba ende ere, ng'ere bono mwarengeri ng'a nyomba ende ere abere iga abwate ng'a aroserie okiondo egesaku. Intwe ng'a okoroseria tata egesaku. Nyanchoka amang'ana naro ororo ya ekenyoro eke, Ntatageti kogotebia lakini ase eng'encho ogonsuguma mono tiga ngotebie rioka. Nomanyete ekero gwachete aa otamete korwa etinga okagenda ase gwachiete ogacha obegete ebiyanga binga gose naki gochia aro notubete omoika ake, okacha na omoika bwa obotanchani ekenyoro eke. Ogasarigwa mpaka ngataka kominyokigwa ekero okominyokigwa korwa seino ngokoira ngotema gotebia oyo isomoke ng'a naretire omwana. Nomanyete nairetwe chibarasa four, ngotema koragererigwa na ekenyoro ngaikumba nse ngasaba amabera. Oende kinyume y'ekenyoro eke ebinto batagete, ekegusii nkere totanyare kobatebia buna inwe abana. Ekegusii nkero kegoteba ng'aki, omwana omoiseke atware amasikani, nonye na ebuku ngotebere ng'a omoiseke agokira gose omokungu agokira abasacha bakwana. Bono ekero natemete gokwana amang'ana ya okotema ng'a chinyaroka chiche chire oboremo nini chikomokomani isomoke, natebete gokira, nkore tore chimuma bwogo, ngakira. Bono ngogoteberia mapema, orore nkweragereria otagete. gose ogwancha ebinto bikorwa buna ekenyoro, naende chibando na simekuga, mwatebigwa ng'aki intwe oitebe emo, chiitebe ibere. Gwakwanire buya osoro. Intwe bono totebe ng'a inche nasareti risikani oroche riria nagoserete anko nkagenda, naende ngacha nde enchera gete iga ng'a ngasaria amasikani ya ekenyoro. Eh, igo bono nyomba ende ere mwamobwatire mwamobekire entigati iga nokoba ere na omwana omuya. Tari ogwancha. Nachire, Tari bono ogwancha. tiga ndakoborie bono osoro, ndancha rende ng'a bono nachire ntete gosaba ekenyoro amaabera. Omonto nkogosa are. Nonya ebibiria omomura oyio otigete agasaba ise chibesa akagenda agachia konywa amarwa akagenda karia eraha ekero aenete ise namotugutete. Egento Bono motari egento nachire motari gocha naki mwakwanera na omomura oyo otigarete, ase oria akoreretwe epati ye rituko erimo, omomura oyo okagenda agatigara ebinto biria bikaba ebiaye. Na omosubati otigarete ekenyoro igaa tomanyete bakogosira kwanya gosira, nyomenda. Nyomenda nere tokwagata torende. Naintwe twasabera amaya ase mokare, bono ayio onye gotati gosaba Osoro. ekenyoro amabera. Ee. Ebinto orakorigwe bikorokwa ebing'wanso, na ematambiko, ne chinto binde ebinge, Tiga togweka. ndakoborie riswali, ekenyoro na inche ng'egwe egetari gia tata, na gotiga gosaba amabera ngende gochia aria inche gosira chisese chichikondi, nkere ki oroche kere kia maana iga Ekenyoro abwo? ntotige. Gose mbuya ndemereri, mbuya ndemereri ebinto ebi ogoteba onye ne ching'ondi echio ndemereri kera egento, nkagecha ndosie omoremere abanto baminto. Onye amaene amaene pi korwa enkoro yago. Tobwati mang'ana ande, tobwati mang'ana ande oibisete iga. Onye ng'a aye ogokwana ng'a okoba ng'a ng'a nkwabegete ng'a ekenyoro, ng'a okoba nkwa nkwarochekanete na inche ngonya kobekwa chibarasa chibarasa. Onye amaene pi osore enkoro yago erabete ng'a inche nagerete, inche natakire nanchire ng'ende nsabe ekenyoro amaabera, bakwabere. Na inche Bang'abere. bang'abere. Ee, Inche- inche- bakwabere ase gose naye gwatebwatete ng'a koreta ng'a Ebinto goikera kware gotema nakorigwe kore ekenyoro kwene. eke chibiuni nakorigwe, bono koratiga nokane ndakoboria ng'a nanagogotetea gose tinanagogotetea nokane. Gose naraye nkobuna naki Ne- osoro kware gontetea, naye rero ogonkwanera igo okobua ng'a Nyomenda tomanyeti. namoteteire, nagoteteire, nateteire Sabina, mpaka okionde oyio namoteteire, lakini nabo okorosa. Ekero okorigereria ebinto bikoro amachiko y'ekenyoro na ekegusii buna gegokwana nabo okorosa. Inche tintageti ngotetee ng'a. Tindagotebia ochie gontetea osoro, tindagotebia. Inche iga ngoteba iga, abanyakenyoro abwo nagoserete, nachire inche kobasaba amaabera. Kwaigure? Inche Amaabera. kobas inche kobasaba amaabera, to torosie torosie chinkoro chirabe torabanie. Onye gokabwate emechando buna ogoteba ng'a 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 ase okanyuomera nabo emechando eratoke ochi koria buna echisese. Okoganya mpaka amang'ana buna aya ekero abeire gwacha koreta emechando yao, intwe tana Tindateba ng'a nateba ng'a nabo intwe ekoba. tana kotorangereria, Eh. onye gokabwate emechando torangerie chinsa chia Bono nkobarangeri, onye ekero ogoteba ng'a erio ng'a ekenya kenya ekenyoro gose gegakoyokera, nkwang'akerete esimi onte nyanchoka, amang'ana ago narang'ete omochando, Na- nkwagete ase ekobare togakira oka ogakira kwanya kong'a Nkaremereri, nko nkaremereri, nkwankwanerete. ngaiterera enkoro yane ekamenchera lakini ngateba ng'aki, yaani Naboigo omonto oganye ng'a otagete korwania omo eneighbor yago, omanye koganya chikura chiaku ochie korwana. Omonto notema kwegererwa ng'aki aye okoirwa osibu na okambo, okambo iga aria gose ngai. Lakini onye gogocha buya iga ng'a nimbwate chisida, ekero bitina bitaiyo, ekero omonto atarasira baba ataratoka, nabo ngokogamba nonye inche, nintenena naye mpaka ogokwa ndamu nabo ngotenena naye. Lakini ekero okembete ng'a bono igwa, aye onye gotagete obuya botoke ekenyoro eke naende toende namaragererio ande yonsi, kwanyorire omwana okorwa gosoka. Onye gotagete ng'a enchera ebe endabu ase obogima bwabo, omosacha oria ase ogasokerete atware oboremo obonene atware chibesa agore amaremo ande ande, yaani ebinto bigo biaino na enyiomo yabo bi biba bigoke. Tikana na ogokwana oboremo bwaka. Tiga inche buna enkoro yane ere engiya, na amagambo aria baga ebigambo birakorwe ekenyoro eke, bibe ng'aki, ekero mokoirana korwa are ase mokare, nabachokoro mokorenta iga iga ekenyoro eke. Mwanyora kende, mwanyora ase mokobuta, neba mba ma ma amatanga mwacha mwasongi ng'a mino nero, ase aino naro, lakini tari ng'a nase ogocha goteba ng'a ng'atere ng'a ng'oni, wuuwi, ngosaria ore gaki Soro ekegusii. tiga ndakoborie Mokungu swali. yaya. Obokong'u bwago ngogocha ase nde mborobi. Norinde oche ogo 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 ogotantana, bono otagete gotugumani chisi chi. Omanyete, gwate mara gwatebire, ekio ekio na egese naki naki gwateba? Eki na egesi ege chine Ng'a chimira ogoeta. chi nko nkobuna, mara gwatebire, nagoserete ekenyoro ngakoretera emechando, mara tindi gocha, bono aye omonyene yes nagosete nachete igo, anka akaminyokia mh, nonye naye oroche omorero oria ambegete ande oroche anko tari gotegerera, agokominyokia agokominyokia, nobange esabari ng'a bono tiga nyimoke ngende. Inche nara go Onye inwe ninwe abasani baye, tari goko tari kobaigwa, ngachia kogotebia onsi ase inwe nomosabesie amabere korwa ritang'ani totageti. Bono na bono iga yabetereirie goika ang'eche. So Inche na boronge inche boronge inche korwa enkoro yago ime ore sure ng'a orabete iga, ng'a aye tobwati mang'ana ande araite ning'a na omwana oyio ng'a nokoba abwate tabia engiya Timbwati. ogoteba ng'a gose naki, Tari gose moroche na omwana omoke motagete koo Nyanchoka tari tabi, amachiko naro, na amabera naro. Sawa, amachiko naro, mwatebire moise otari gwaterwa boremo, nyomende ere naki Gose agwaterwa. naki nagotagete komoroka makori bono gose kenyanya gose ke monto onde bwensi. Kwani gose nyomende oyio nomoiseke? Bono otagete ochencherigwe erieta Aye to- to- torochi ng'a to- ase naro amo okobeka amanyambobe. Tangokana iga, ntagete ontebie buya buya naki nkogokonya, notagete ngokonye naende keba ense y'obobisi ng'aki, neba ngocha gochora onyore ase okosimeka nusu mwaka, onyore ase ogocha kwabeka kanto iga kwaira mwago seino Obobisi kwaragereria. naende obobisi naki? Eki Ki nkeri go- ogoteba na ekenyoro ngoserete naki naende ekoba obobisi? Inche Aro, aro twoboeti ng'a naende ngochi bande kogotebia ng'a naende gwakwanire nainche, ng'a naende twasaririe amachiko. Aro Nontebe twoboeti. gose kono nkogokonya naende ontebe. Inche mineti ng'aki, nyomba ndabe nere ntenenera, abanto tomogambe buya, lakini tomotebie amachiko chini y'amache, ng'a ng'aki, aba bagocha, aba nabana bamino, mwakonyana iga na iga, omokabeta gete, barema, omoyokabeta oyonde, oyonde. Bono ng'ora igo, ng'oyie ebinto korwa, tari ng'a mochie korwa ase mokorwa moche. Tiga kera omonto aigwe omoraba oye. Lakini tari okwaterwa omoraba. Nere eyio gose ogwaterwa, nere oikire omonto amanyete naki goikera iga na iga iga nyancha goikera iga na Sabina iga na iga nyakera aria, na nyomende oyio rende. Inche ntagete inche bono nkoerusia ase estory eye naende origie onde origie nonye nonye bagokobire bagokonye, abarebi, nde iga Naende gochia omorebi arankonye, gochia omorebi arankonye. Ase teri ogokwana kama ng'a na abanyakenyoro babo ng'o, ng'a nyomende omwana omosinini. Mobwate eng'ana, mwarore ng'a nyomena nere mokobwata mobunda-bunde, mobunda-bunde, omoerio momoure. Omwana oria kwanza are omong'aini gokobua. Aye osaregete okotamana okabosi ng'wa kwanywa mu Obosi barabwo bono bagochikanga onye na- ndiri noroche rora omogaka omonene okobwatereria akabosi. onye ndiri konyora ekenyoro eke kanga togokogamba Abanto enchera akwo eng'ao. agasinini, Omonto obosi, osogete bono emetoriro ebere nere osogete ogokwana. emeika gwacha nere emiko emiko ochete ogachia ebinyoro ebi kwanza osogete ase totomanyeti emiko ochete nere ntonyare konye Oche nemika, abanto baria oyonde onyore abana babo, oche ototumere igaa, batirwe eme ege tori gosaria ekenyoro. Tomaete ntiri komana naye ase ki? Nimaete kera omonto atebwe ekemaene, akobwata ororoka iga ororoka iga, erinde ntube. Ekio nakwana ki ekemaene? Nyomenda imwarenge ng'a nomwana nere morabunda bunde. Nki okorurokera? Tingogokwanera nobwororo iga, Naki naende kwamanya okoruroka kontebia iga? ng'a narurokire, inche obwororo bwane bono nabo nabo okorosa nonye inche narosire, kora ekio otagete, ekina ekero gekogambwa na amang'ana ekero akobangwa, nyancha okonye gotagete gotoka, tingokoebera rirorio ng'a inche na omonto ntagete gogokonya. Onye tori gokonyeka tori gokonyeka, aye egento ogokora, manya ng'a inche tindi go gotete ase ekenyoro ekero ebina bikogambwa. Soro noroche otari aye ogokwana. Ng'o okwana? Otari aye ogokwana. Ine agenda gete obwate. Eagenda nintwara ne agenda ekogotiaripia. Naki amanyinga akong'anga iga? Amanyinga naye ago, bono gakwangire gose naye ago ebinto biago biakwangire, naende ebinto ebi bi'ekenyoro otakeire osike ng'a ng'o omanyete, ng'o oberire, bono anyway, aye inche tintageti kogosorora ngokonye, kora buna otagete. Na inche tindi binto ebi ogontebia to ebi ogontebia nyomenda na omoiseke na inche na omoiseke Sabina na omoiseke Nyagere na omoiseke. Tiga kera omonto aegwe omorabo oye, ng'a tari ogwati. Kera omonto egekone iga, onye ki ndanche komotigera nyomenda bono rimo omorabo oywo one sawa. Tintageti kogocha Eh, eh. chinsa eye. Aye baba aye, genda ngasi kware gochia. Aye tiga ngende, angende lakini ositari amo monyakenyoro bieka, tiga mbanyakenyoro mwensi mbabeke amo. Antivirus oragokonye. Aa monyagetinga mbuya more, ase amarieta aya nkorokwa Nyakundi Isaboke, nachire iga mbarae ng'a genda YouTube, subscribe to Ndizi TV eh, eh. Translation, Mi naitwa Techno Master, fanya hivi, chukua simu yako, enda pale YouTube. search for Ndizi TV, subscribe, weka notification bell. Each and every video ikidrop utakuwa unapata information bana. Make sure umesubscribe Ndizi TV. Yes. Yes, sir. Peace up. Naki bono are? Mbuya nontomine. Ki akoreta aa? Gose nacha koragokwanie, lakini aba igoro yarwanetwe. Mino. Yaye gose iga? Iga aororia akarwana. Igoro ngoitetwe. Ntomini inche ngaitu. Ng'ai okorusia amang'ana aya bono gochia gokwamora ore omosinini iga? Ngoitetwe igoro omete konya tindarara naigwete mogoitana aba, ngaika ngarasa nkarara. Nyoko ogotomire? Naende oche Mama koyia ayande. tarantoma, nibe bono nki okobisera gose nimete omogaka one anarete kogoita. Gose naka nobwate amang'ana amange sana naende togokonya nyoko aye. Ninche Inche bono- ting'itiri, Ngwaite tu. ting'itiri korwa. Nki ekeri bono naigwete na okaiba chibando chi'omosacha oo timeti. Nkaiba chibando chiane nkoenda mogondo narema. Yaya tari chiao chiarenge. Anto muna oroche ombwete? Abana nki okong'ainereria nonye mama mbakanete Naki rende omonto araibe chikabu chibando botuko chiaye akoenda. nonye mama mbakanete chikabu Chibando botuko chibando lakini chiane abe nkoenda mogondo yao narema ng'aki nkoiba. Ng'aki abe yao nkoiba. yabambete nonye mama bakanete chikobi yao yabambete. Anto omini lakini omwana Yago- omwate igoro omochuachi bobe. Yao tobisa ngoite tu masacha onde omanyete kero anyure amaru akobasoka. Nyoko omwete. Obwantacho. Natabu nyoko komoigateri oche oche kondwania naende nyoko ogotoma ocha komona naki narwaneti we. Bono nki okombisa ntaiyo onye chibando echio nkoibete ngoteiyo ediri eye tokora. Ntebi ediri yaye. Inche ting'ibeti bando aye korantebie. Okorantebie chibando Anto mini- nkoibete gose toibeti? Ting'ibeti bando. Aa okorantebia ediri eyio tinkonyorwa ntorantebie. Ntebi aye. Igo Omo- ngotebie omogori kwanyorire? Ingotebia igo goika ontebie chibando gose nkoibete. Korantebie ng'o? Ediri eyio niga omonto naretete kogora chibando, naende gakoa chibesa, 10% neyaye. Tari naibete tiga bono ngotebie ekemanyererio nonto ominwe. Noroche chibando echio, omanyete omogaka oyio narire akoimokia chionsi pi ochia konywera amaru. Enaruseti nkagacha, ng'oni, ribaga gocha riria akonyora koimokia onyora nimbwate chibesa omobuko, nanyora egento tokoria. Lakini Kwarorire? omanyete inche, nimbwate amasesenigwa sana. Korantebie aye ng'a Onye okobua. ndiri riria nachete gosaba echabati otansareti kanga toitire. Tomanyeti tiga obochuachi obwate chichabati ng'o ng'ai gwachiroche aye? Chichabati naigwete Chiarengo. chiaka mwao. Oranyore nikorwa mwenu chiatiogete? Yaya nkoruga abwo naigwete, netete iga nkabori nkamanya gocha goika iga abwo. Ori nobokima bwatonyete riko twa obosie bwatobore tokaburukania obosie bwa ebituma na obwa engano, bokaburukana bogatonya riko nabwo bwenge gotioka. Inche Igo bono inche ntomanyeti inche nakoire tigokorera chabati. ediri. Korantebie omonto oyio okogora ebituma. Yaya omonto oyio tobwenereti gotebigwa mpaka rituko orache konga 10% yaani ninche okwang'ende mbioni, ninche ngorete Abanto chibesa bamino onge 10%. tingokwegena, oranyore nyoko ogotomire. Mbotambe monarete gonkora buna Lakini richara. aba, omonto teti kogora chibando echio mama. Mama chibando omanyete naigwa bagocomplaina tata ng'a, buna twatimeti twabeire abange, tokoe ngosokera timeti ki. Nabo orasokere aye tori inse Inche otete ondwanie tindosokera chichabati buna naende chibando mwane. chiaikire inse eguni chiaria. Bono mama natete kogora chibando korwa igaa. Naki ngokora bono omonyore, omanyete mama omino ntori koigwana naende naende ontomini naye naye nagokoreta ebitego. Bono gose ninche okoa chibando ng'ende Tingokoa mwanere bando motebie chiane, ase naroro. tingokwegena. Bono rende ng'aki onye moigwananeti bono ng'aki okomwoneria chibando. Genda omorangerie omotebie ng'a chibando nchira, Tagwancha. omonerinde. Tagwancha. Bono goika inche ong'e, ng'ende mwane chibando Ndomini echio. koratiga nki mama omino abe nkobuna. Ma, mama, ah, mama ase encho abenete esukari, bono esukari eria ase encho yange enke togochi kobekera erongori Ndomini ekemambia. buna buna mama omino ang'ana yakomena esukari. Bono namena esukari gose esukari nengiya tari mbe ngwanse eraro, onde Bono tari ta otancheti arakora esukari rende inse. naende omaete iso iso omaete Esukari kori. etindakana yange agasinini, nokwenda kobekera erongori ekemambia, mama akeba akamera, agakora. Bono tata naki nkomwomani, ere akogora esukari ere Bono ocha antivirus gokora. agoitwa mama omino naende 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 tari ere okorigia. Gose mama omino Tana okorigia. tiamoitete mama gakirete. Gose nabwate ati ng'a yabwatete. Babwatanete chinyameni, Ng'oitete. ngotaiyo onde taiyo obuete. Ba- ba- bare bare iga, iko yaani bare Lakini iga omaete iga. na omokoro ore. Tindi gokong'aina. Gwachire kwang'ainire omonto nare okongoria ebituma. Ee, gose mama. Gwatomirwe ochie komboria ng'a ntwarwanete ng'a ng'oitetwe. Ontomire omaete, rituko Lakini nkomia aba, komwana. erio yaino yabambete, ng'o bono Ngokobutora oitete okogoro omete. ngokobutora okogoro. Ng'o oitete Aye omaete bono. omonto nankone, komokora pi. Panga taiyo iga. Ah, mosacha oo ori nomokari ere. Namoagete bobe kanigwa ontomini inche nomobe. Okamoaka? Ndagwoki. Ebiara ebi nebiaki? Ntomini inche Bono nomonto gose omonene. ngwamoagete? Ki nobirore tokagamba inde. Omanyete omwana oyo ore omoke lakini amang'ana ki noche okine naye obirore. Abanto abanto bachandegete emechi. Eh. Bono inche lakini tindochi gose ninsandeke, lakini bono nkarantebie ekeene. Ebiara ebi bietete agwo gose gwatebete kwamoitete, ebiara Gose nigo ndimo biatigete. riria atete kombwata iga nkaminchoria. Bono gaki ontomini aye notenene. Okaminchoria, oo, engundi eyio amaino ndoche ogoteba nagogwati korwa. Yaya ontomini tiga amang'ana amange naende okorora nyoka agotoma aye akantaka. Mama Omanyete rikayo. tantometi, inche naigwete Ontomini mokorwa karwa. omete lakini mokorwana rende mono, mwarwana ase nini mo aye Lakini iga bono buna omanyete omonto inche akorwa. inche tindwaneti bono ebituma Mokarwana nebiane. mono mpaka ngasoberera nkarara rikamo nkorwana ase nini manye ong'obwa. Bono mokarwana Ekero kwamanyire mono. oyobua. Bono gose nche mwesawadi, oranyora rende na esuti Inche nenkomogorera. nabuete ngorere bono. Yaya tari aye ase eng'encho aye Ntomini gaki noitire. inche nabuete. Kara go onye gingogotete nkogorere esawadi, atiga omosacha oo arache namororo gose ere na naumiete nonye onye tabo ataumieti na tari Iga aye aye na nkogorera egento eke esawadi. egento eke namoruseti gionsi pi takebwati. Igo ninche ogwenerete kogorera esawadi. Oria narire kimambia agwete obwate Aye oanchete kwegerera nonya na antivirus neba tari gokonya nyoko. Omanyete ore akabe sana. Tindamwegerera. Oanchete kwegerera abasacha. Oanchete Ng'aki kwegerera abasacha. naegerere tata otete ng'onigwe. Inche ngokogora. Yaani ngogotesa iga iga tokwega. Obwate ontobiri nkokogora ebituba ebi nkokore naende Inche nkogore. gaki ebituba ebiao nkobwata ng'ende bionsi pi ng'ende kwania iga. Omanyete ngwanie motoriro 50 ng'irane iga abwo Ebituba ngocha ng'enyoka ebituma bionsi. Oche iga iga ondendere ebichuchu. Kwarosirie abaibori bako bache gaki. Ebichuchu mwao tiga obere oo tingocha pi. Nagotoma nagotoma kwenda kwareta obochori korwa maate iga are twabafamia gose naki. Eh, bono aye onye gokongora Lakini nonsi rende. gete alafu omanyete chisabati nchire iga iga aye noanchete ase ebi ase ebi Eng'ina ebiya rende bire eyemo. ebigwansa nchierete bono. Bono kanda itoyogeti Ee, chapati twarwanete naende ng'ai twarwanete mpaka togacha togatacha echinde yaani nchikoria iga chire amaraboka noroche yaani amafuta aria echabati kero yagure ense tokonyara Bono koria. ase ki kwang'enete Ntomini twarwa chapati. naroche yaani omogaka gagocha omanyete buna abwate fujo oria arantwange bobe nyomba igaa. Lakini igo, nkoirera abana ebituma amaate iga aria, oche iga iga, obe oyone iga. Alafu chichabati twarosia kera rituko. Lakini tingocha rahisi igo rende. Eh, bono nobwate Mpaka okobua, gose aye mpaka okonye. oraonie ebituma ebio ng'a 10%. Naende Oche ogore 10% ebing'ao. tiga gose mbae ebituma nkorete iga iga, Gose 10% tiga oche naende eyaki. oonie ebio, ebio egunia enene. Otigare na akagunia karia agake. Ebitokori inche Ebio naye. ebike bono Omanyete naende omanye mbatebe koreba. aye ogosonera. Ng'aki orabae ebituma ebio ebinene, otigare nebike, ne inche gose ende ng'aine ebituma akagunia ako agake. Ee, akwo Nairera nakwo ako gocha koria agake. naende, naende kwagenda maate aria kwareta omocheni, naende twagenda, banya goita ekero rituko twanya gotegerera, inche omanyete narosire, nonya inche narosire konya abanto banya gontegerera ngokura. Bono aye, omanyete lakini ediri eywo, Eh, tingokuona naende nkwa 10%. Ngokong'anisera ande aye. Noro time amomino kwanyora omonto okwane toma tomotebi ng'a mbonariri. Koramotebie omong'ina oria mwabo nariri korwa igoro gokomotebia ninche takongori pi. Naende ebituma ebi tete biru nyomba Bono, iga iga karatika birusie kwanza. ejamu. Kara ng'aki mwakorete mogaetana na mama. Anya, ontomini obwate ebitina, ontomini mogacha nonchiri mokaiba emesi yane, emesi naye ngochikwonia, mogakora pi korwa Riria mogondo. gogwatuomaneti, nari mama agecheti. Eh, naende mogacha naende mogatwa amapere, bono nyoka onye taikobagorera endagera atete mbarageri. Inche ngogokonya, tari na nko- nkoiba. Lakini nyoka atete mbarageri. Intige egari tokonyora nonye erimo riria kwanyorete okare. Tokonyora. Omanyete ngwenda nanye kei, baria Ontomini ore bakorwa esukuru omochwachi. mbakonyara. Naye ogochigwatwa kwabairire esukuru, emesi yane Yaya, mwakure inche mwakore. ngotuna Onchiri iraka agotuba nari emesi pi. emerere etarakong'a. Eh? Juzi tena gokora obeke fertilizer. Araria. Gose emesi yago ime. Echabu nere fertilizer. Bono gose nere gokinia emesi. Ontomini omanyete ngong'e ngogoita ngogoita ebiboko baka ebi onchiri. Onchiri osarire ebituma biane nakomera nabio agotacha igoro ochi koria Onye amapera. onye nkwane kobeka nonye esike ya ng'ombe ng'aki emesi eria yamete. Omanyete ninto tokora Nde twende orangerie onchiri moche igaa moende bwe rigari, morusie oboyo bwe chiombe motiire gochia mara sita sita kera omonto. Emesi mbatigere mwatwe kera rituko. Aro inche chabu ya ng'ombe ntosikaini nero omanyete ngochi gokuna Tari eria embese, nasimora. tari embese yo eria yakong'a bong'ire iga. Eri Etabwata ngotioka ime. ere omanyete. Ngwasimora bobe sana. Lakini emesi ero nkonyara ore koria. Eh, bono omanyete eria yamerire bono eria okwana gwasirwe kwaye. Aye, aye nomokong'u ore sana. Bono gingoteia Lakini ekeene, ntomino nomogore. emesi yao yabeke Naye kwaretire tofataraisa. ebitina. Nakogera abanto bakogosana. Fitina tindareta inche nacha gogoteia ekeene emesi yao yabekere fertilizer chusi. Gwatomwa gwachungusa amang'ana gwakoba gochia ase nyoko. Kogo irana agwo gwacha gwachungusa okoba gochia Anye ase nyoko. mushana tegotoka nse. Onye nyoko takongori bituma ngo kenyore kenge kong'anya. Onye tari inche nagoteba tikebaki moino aria okure bono ng'aki kwengocha komanya mushana nengiya. Eri nerakwendagera. Gose ningwachete ororo kari chiyoyo. Kera aye gwachire iga tori koria. Bono iga iga nachete moiso ndokandi ne echabati. Chiyo echabati nero gwachete obokima kwarire Echabati kwange kong'aisa tong'irere mama nonchiri Inche ngobarageria. Iso ngasi kiagokora. Gose gwatebete ng'oche ongore kogocha kongora gaki Goika nkorageria akogera kwabeire oyone. Lakini nakorageria iga iga gwacha kwandetera emushene, omanyete yaani oro ase endagera oroche iga ogokwana amang'ana mpaka aye obokora nakonyora. Yaya. Gwetanirie abanto ekenyoro ekegima. Yaya pi. Buna chu. Amang'ana aya twakwanire aa nkonyaigwa ase buna inche buna ngai ngogoita yaani ontomini. Chusi naigure omonto onde gagokwana ng'a gose kebati nakomoina. Naigure gagokwana nomororire TV ime kona gete kagoteba. Ogokora Aye nabo orabe nanye aye igo, ase engencho ngagotebia chichabati kwarosire ogankania, yaani bono iga ngontebia ore ching'amu, mokarwana mogatacha. Bono inki ekio Bono gose twatacha natiga chichabati ibere chioka, eyane na ey'omogaka, akabosinga aria agasinini kaenge naende. Chichabati Aria obwo twariete. agasinini ngakorosia bochabati bobere. Obobere bweka iga, naende okobeka iga kwarora engoro gochia Karia agasinini. Eh, ibere chioka. Naende okobeka iga narora ekebao gochia moino, embe egogoaka. Ontomini gaki, inare gokwana inde motige. Ngacha bono riria mbigete ng'a inche namoroseiri, ng'a na ebituma akomboria ng'a ibere. Nkomoboria ebituma gose na ebiane inche nsimegete. Naende naigwete ng'a omoibere chibesa chiaye akamachi gokwa. Yaya riria achete agakong'onta iga. Riria ntaraira nonya chidakika ibere koimoka nchie koigora, ng'a esegi ng'a ochakire ng'a inki otari koigorera omorango bwango, buna yaani omanyete yaani anchandete bobe ntomini Ah, hapana lakini chibesa chiaye kwaibete. ntomini gaki aye nonyore chibesa chiaye nonya naye kwanya korora nonya na esiringi nyomba igaa, ase nagokoragera mwane. Aba rende. Omokong'u are ontomini. To rende gingocha tokondina rende ebinto mpaka kero ng'igwete gwatiokire. Kero bitaiyo nabo ngokwa. Kero biro, nabo okong'a. Kero bitaiyo, nonye moyo togotaka ase Igo kero bitaiyo, nari biro. Kero biro, nari bitaiyo. Kero bitaiyo nabo ngokwa ontomire baminto, yaani ebinto ebikobora, tari ogwancha kwane. Ebinto mbikobora ense eye ase omonto obwate mogondo. Nabo toche Naende koba buna omanye intwe buna nyoko. tosimegete chikabichi tokori chikabichi kera rituko. Nyoko bono inche na- onye okong'iborerete, oche obere iga nkoragerie. Toende Emesi aye nobwate, nosimegete chinsakara oche. Nobwate chikabichi echi chichire abwo, nobwate Moibe, chingoko. mwaiba. Nabo oko- Ebichuchu okorusia biane nonye engoko- onchiri akobwata iga ong'ente akamo. Nabo okorusia Nache nonye nanyora engoko karaire iga. eyemo ong'e. Onchiri tanya kong'enta engoko yao. Onchiri ong'entire Engoko ebichuchu biane anye- okore rituko engoko nkomonyora iga. anyorete kebaki kebogoreti, akagia akarigena kegatonya inse. Egechuchu keria ekebaki nkiagete nonye kango getari korwa amanyinga. Yaya. Ase egechuchu keria kiang'entire mpaka ebiara biarorekane ororo. Gose ekio nekebaki kiabwatete namagoro aria gekamita. Ebiara bi'omonto nekebaki mibwekaine. Ontomini karuga akwangechire. Bono gose. Ontomini karuga aye. Amaete onga omonto otomire aye. Bono gingocha gotebia muchene, muchene oanchete, bono naende ng'onse. Inki mokong'entera ebichuchu biane? Ebichuchu? Amagena, engoko yane yare konyorera obokomata ake, onchiri onirie okorire. Rigena ere nairete erimo, lakini bono ayande nakoreterete iga aboichire gepi. Inki onchiri akoneria amagena naende endagera neyane mokoria? Amagena ayio anyorete tachieti komanya nayang'o, bono ng'aki Inki oranyore atarenge gocha amboreri ng'a amagena aya nayao? Nare gocha komanya gose amete chingoko chiao nyomba Genda chikobeka. mino mwangaragariri kwanza mwanyarire, Eh, bono naye estory ase eria igo. kobarageria. Estory Genda eria. otebi nyoko nkomoana rinde ebituma. Eh, Eh. bono ngontebia rende oria ore korwa aria, Naki ntete moanerie ebituma, aire ebituma ebi bionsi tang'a besa, aye oche omenye iga. Timotebia naye. Kwabusa, eh, omotebie omong'ina oria mwa- ore mwabunariri korwa igoro, okoneria are ebituma. Oo. Erinde Arambe riria agochi orimbe orarerie ogotama ng'aki ndache motebie. Tokomotebia yaya buna natware ebituma bono gaki, omanyete mama omino amaete buna inche tingotwara kende gionsi, bono inche timbwati bituma omong'ina one nere obwate, gakoa chibesa, oche. Gose ng'iche ngambe toigwane nere, oche iga iga moe ebituma. Nabo nkorora buna nkomokwanera. Oo, sawa. Sawa ontomini. Naende amang'ana ayio twakwana timbasa konyaigwa ande onsi. Ee, rende rituko rinde Nkonyaigwa ande onsi. okoyeka echabati oche ontigareri. Ninche nkorangeria aye Ng'a nkoe. nyorete nane koria Erio chabati. ngochakera na naye nkoe. Oo, sawa. Rino. Naende tingwa amang'ana ayio ande. Tigokonyaigwa pi. Ontomini nakoiroreire. Mm. Oigwe. Tingonyakwana. Nkonyore, nkonyore, ng'igu naende otebie onchiririe atige kong'enta ebichuchu biane inche. Sawa, lakini nache ngotebetie ekebaki kiamitete ebigoti. Nere ong'entete ebiara bi'omonto mbibwekaine ebi'ekebaki agantaka. Sore. Naki. Mapero kare koinagera. No no, abagwakorire. Kwarire amange yaani narora nchiga. Narora jikoni kiagete morero, okebacha rioto. Bono egento ndaplan bono gioka ndakora, ogotaka amache. Amache oka? Echemo eyemo, ng'etire lunch. Ere amapera- Naende omanyete ama endagera eye natural na engiya. Amapera kwarire ng'a amange bobe. Igwe. Tori gochi konyora obokong'u iga Sasa, aye ekero onywete amache amange, egoeta ekoba smooth. Oo. Bono. Ogocha gokura. Kwanza onye ndi ntanyature nakorire, anga nagotwererania. Gwakorire egasi yago. Gwasisire ekerage. Nasisire, naende omanyete amasabo a Yeso buna nabwate obuya bwaye. Bono, ng'aki ng'aki ebinto bire bono ase bono ngete gwancheranera amang'ana aya buna abere. Mbuya naende oche nkwanyora akagasi chiombe okare korisia iga. Omanyete egasi ogokora enyinge naria oranyore chibesa chinyinge. Bono mambia nakora ekondo ya okoburuga chinsiaga nachire korisia chiombe, bono. Nanka ebinto mbire ororo ngoika marogoba iga riria botaraira chi chi egesunte geche naende narabugere esukuma. Bosa bono na ebinto ebinge ngokora naki ngocha bumbera. Naende nyore nonya omogondo omonene bono goetania oyo mbwate, orarore esitari ndachenchie obogima bwa ekenyoro eke pi. Abwo ndaisi bono. Bono nga amang'ana ya ogosira korwa buna gwancheranire ngete amang'ana ayio akorure omotwe, amang'ana ya ogosira gwa. Takonya kong'inyora naende konyora nebire gaki osoro. Ngogotebia inde egento gete. Kare ntebi ngonye gose ngenchi moto. Inga nomanye no gose nkonye nondigia ande onsi gose okonyora ase chigasi chiane buna kwanyorire bono iga. Eeh. Bono ntagete, naye ngo introduce gochia ase chigasi eye. Lakini ase eng'encho okonya gokina, tobwaterane naye buya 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 to torosie omogondo oria oiso. Ekero twarosirie omogondo oiso, otware chinsaga aria chisukuma iga aria chi chipilipili iga aria nonye na chihoho, osange nonye na amapera. Naro ase oboyomba boria bokobekerwa bwacha bwango bono ochake gotwara ng'aki, egento gekorokwa independence, bono omogondo oria, yaani inche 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 nincharete omogondo naende nkagocharia, naende omogondo oria naye ntagete okonye, bono aye tiga ntagete toancherane ng'aki tiga oboremo boche asende, Nyasaye arakobwate ase, obe nonye na omwana one, obe omwana oito kwanza noroche buna tore. Mbe omwana oino. Okay. Nyomera nekeene nkogotebia. Abakwanchanganyera asinini lakini aba nabo ngoteba nabo ndakuaminie asinini nkwankonyete riria nachete ekenyoro eke. Nkosa kwang'inyoire, norigereria buya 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 buya. Ekero ochete ritang'ani igaa, nomanyete ebinto mbire naeterete, nkamanya kogokonya. Ebinto ebinge sana. Mpaka ebinde biare korwa asore ntari tokwanere ebi lakini nkagokonya. Ayio Ebinto kere- taerete ntonya koinyora. Bono ntaete Inche yaani. nainyora amaya aria gwankorereire, alafu nabo ndoche ng'a nabo ogochi gonkonya. Aye nomuya nabo togokonyana bono. Onye gokonyara koinyora amaya, naende amaya tiga atobe aria ande amake amabe aratoke oo. Nonya inche tinkweba, ase eng'encho bono iga ntaete gogokonya once and for all, bono aye ancherana. Bono. Naende gokoba ready inche nkorangeria abanto toike egento eki ng'a inche ndi inche ekeateka yago bono. Na bochaberi rende omanyete, bochaberi nante bochaberi omanyete ere oboiri mboro. Hehehe. Gose Bono iga buna ore iga, Mm. nyokokoro, oyio ore ng'ina nyo ng'ina mo mama omino, nagokonyete, mobwati amanyinga ayamo? Amanyinga nayamo tobwate Tegokani lakini ng'aki oanche twancha. nabo agonkonya lakini ase bono kende seito, Takonya gogokonya taibo? takonya gonkonya naende abairi barankonye. Tiga ngotebie 46% y'abairi bago ebakwangete bagotakerete amabe. Kera baroche mogoshindana nabarabwo, baroche ng'a aye nomonto kwakageire koba ng'a ogotantana iga lakini gwakonyekire. 46% barosio, na bochaberi nere okomenta 46 eyio yaba 46. Tagochandete mwaye, okay, neba ng'a nagokonyete agakoragereria mwakagoseri naende nini nini nini, omoiri boronge iga, naende ore omorogi, naende akagoseria agatiga gochi gochanda. Oborogi nobwaye ntokonya ntonya gokwana abanto baigwe, nintwe tweka tomanyete. Sawa, onye nintwe tweka tomanyete, ara ara oramwanchera ng'a nere ogotenenera oboremo bwaino naye agotenenere, amue bono atumeke oborogi bwaye gocha asore. Takonyara, takonyara ase eng'encho tata, tata nandosetie enchera gete naende eminto iga aria na nanyerosetie enchera gete bono barogi mbagwete, mbagwete Ore morero pi, nekeene? eh. Nomanyete nomanyete bochaberi borobwo buna atagete amang'ana ya oborimo omanyete bochaberi buna anyuomire iga, aseretigwe korwa sobo oria osokire abasacha abange bakabona egento gioka keramoe oboremu nere ng'a security, na oboremo obonene boisaine. Nonye bono are na antivirus bosa igo ase eng'encho antivirus nabwate akaremo. Igo bono torabeke aya bochaberi kando bono togambere Inche igoro naye. yao inche naye, bono igo ng'aki gwateba. Na gesare. Bono inche gesare, inche gesare na nkoigwana tore nere naende omokani, nonyorete buna akorendete, okangacha nkarora ng'a ase eng'encho kware komotanta naro kore omoke nkarora ng'a tiga orasuke ake igo lakini tari kogosega. Bono gesare na inche tobwaterane, torende oboremo boria, na aye obioke korwa ase oboremo obwo. Sawa bokong'u mboiyo, igo abande naigwete, nchoka ngocha aria. Nchoka. Na nyakerari bagoteba oborimo obwo nobo. Bono nkorakwe etitle deed eywo onyanyeng'achere, kere ase amaoko ago nsefwe. Omanyete egento nkere nkarora ng'a omonto ong'ainiete na omong'aini, obong'aini tari bwa esukuru na okoiboreranigwa. Nyanchoka na baria bande, baria tari a baria tari banto batakeire komenya igaa bono baria basokire bachire buna bachire, aye torasoka naende omwana omoke kwanza otakeire oirane nonye esukuru. Amaene. Ebinto bire omochie oyo, nobinto bigogokonya. Baria tibachire, ebarache bateba ng'aki toe kabosi gake, toe kabosi karongori, yaani bache bacha buna abageni. Aye bono ore aa, aye okobwata otachense kabisa tokobwatisi, naende orende oboremo obo, nyanchoka batige baria, nyanchoka baria na abanto bono bachire ase baria banywomirwe. Nabo oranyore naende achire kwoyia etitle deed ende buna achiete riria nobosie. Nonye moe. Tinkomoa pi, Bono. nayenda bono, nayenda amine ase eng'encho aye aro aba nda ntebe amaene pi kwarabere gogonkonya, bono kingokwa. At least ase amaoko ao nere safe ake. Ere safe kwanza buna eratoke ase ende nabo enga asore ekiagera Gesare tomomanyeti, Nimete Gesare Gesare nabwate tari. enkoro engiya. Bono aye togocha ekero yachire ase amaboko aito na Gesare, torikerane ng'a inche na Nyomenda na kera omonto twanchererete ng'a tokorenda Nyomenda torende na oboremo, nonyore omwana omomura, nere ogocha gotenena bono abe omonyene oboremo, na aye nomonyene oboremo. Kabisa. Naende ogotindekwa nabo ogotindekwa iga onye gogocha gokwa. Tintageti gokwa yaani nakwana aye naye tigo. Bono, igo inche ase amaboko aito buna mwagosoro na Gesare ere safe, intwe togochareti nonye bono tware kona kominyoka ng'a nokine buna gwakinire iga, torore buna togokora otenene nyomba okire. Sawa sawa bono aye. Tore korangeria ebinto bia endagera yoka, intwe tari endagera torakore yoka, mpaka erieta, mpaka oboremu bwa gochia future. Bono tiga marogoba, ntire gose nse ase ngotiira, ngende mbungi obuyanga bwane gose gwatebire mbe omwana oino eh, Eeh. ngende ndete ndareta chianga chiane ndatang'ani chianga, alafu mambia kingocha komenya ng'iche ne title deed eh, ngokoa mambia lakini totebia bochaberi amang'ana aya, Chingoma ninche naye intwe tweka. Alafu gesare toche komotebia baadaye. Lakini omanyete ng'a ne ya emergency, emergency togoteba ng'aki bono sigara abwo ng'aki bakorokwa Nyanchoka na Nyakerario. Sabina na Nyakerario baracha rende mambia nabarabwo bache na etimu yabo baconfuseti abanto tosange bachire bachire nomino batumire ebibago baoirie etitle deed. Igo bo- Togosanga naro yachandekire bono aye inchuo nero na echianga, gose notang'ani etitle deed omanye gocha na yaani emineti ng'a egento totagete gosave saii egetang'ani pi. Ne title deed. Igo nkonyie. Nyerete, aye tari okonyeng'a gochia igo, nyerete baka nka aye orare. Sawa sawa. Bono tiga ndaika gochia, ng'ende nyerusie ase ere, Nomanyete bono nyebise. no gwaikire omiaka obwate ekebande? Yaya. Toraika? Ngocha goikia omotienyi onde. Tiga tiga bono nkwa omotienyi onde? Sawa, tiga ng'ende nkwane na omogambi. Akora bono bwango, buna okonya kogenda konywa na inche nkwana nkwana na omogambi, omochibu, tobwa twayereria amang'ana aya yago okobwata ekebande so that riria okirete mwane ekebande gekonya goprocessiwa ogocheche omenyete mwane ore omwana one. Bono tomanye kobwata ki? Tobwate tokore ki? Ekebande kiago rieta richenchigwe riche omogondo ogo, omogondo oyo ore okoyo ogo sawa, mbuya mono. Minyoka rende minyoka minyoka onye konywa. Twende. Tiga toiye Tiga bono ng'ende, ng'oyie title deed eye. Ase eng'encho bono, rinde rionsi, goika torore buna togokonya ekenyoro eke. Egento kerorire otabanyeti, ense eye buna tore iga, tari ogwancha gwaito yaani aya togontacha igo tata, bono nki ekebe nki nki kebe naye? Tiga emekono kai. Ninki? Ah, karuo. Kera omonto na amaisha aye. Ngende nache ase omosacha one. Ah, karuo. Aye, pastor kiande. Tiga gosori, tiga gosori. Okweroka pastor bosa. Tiga gosori. Togwaka omokungu. Nonye Karuo. Genda Mete takorete obosoku ekenyoro. Bosoku ki? Karuo. Onye mwachire, onye gwachire town ogasareka, genda. Inki okorwanera? Nagotega ki? Kera omonto Namasikani, namaisha ogenda kama aye. genda. Ah, Aye. inche ning'anchete ning'anchete osoro. Bono gaki ninche namotebia atebe, gose aye obwanchani nabo Nyasae omokorange ekanisa. Genda otagete. Genda otagete. Motiga aragenda. Ng'a. Nimbwate ng'ana naye. Tindi Motiga kwana. arage. Kora. Iga aye ong'e ribaga ong'ere chinguru chiogotebia ogende. Ng'aba ne bag yane inche. Kora iga ase okogenda inche ngogotebia. Nki ekero lakini? Genda ase otagete momura oyo tare kogosa oyo. Genda nomete egari sitokwomera. Genda bwango. Webe. Kwatwara amasikani nonya na. Kogoswera ande. Pastor, pastor bosa. Aka nasa nakombwati eria gatato. Bono ekero Aka nasa agokobwati nakombwati eria gatato tinkoancherana korora ento mokora iga amakori omanyete osoro gaki naye. Tiga ndagokanie. Inki tware gokora? Naende tiangotebi. Inki tware gokora? Egento nacha neking'ao. Inki tware gokora? Egento nacha neking'ao nacha nkokoribu ng'a omosani. Koratiga aywo, toratiga aywo. Tong'ichera ne Ngokoera chisuti sande, echi chiago ngokoera sande, kiande. ngokoera sande tiangotebi. Kora iga. Egento ngogotebi, eh, aye osoro, nimbwate nimbwate omochando. Mochando ki oyo? Osoro iga bono ntete togambe naye, bung'e omosani, gese naye nkore ki? Bantebia ng'a gwachi ng'a nkwaroroka namate mo moyonde mwa mwabochere, ntoyambe ya Mochando ki obwate kiande omanyete inche Gose tingwe tiangotebi. nagokwe Noche ng'a ntari noche ng'a ntari isiko iga iga. Eki nerorera. Yaya, nki ekebe? Eki nerorera tingonyara goteba. Nki ekebe? Osoro. Noche ng'a naberire, noche noche ng'a emiaka ya yang'eteire. Ase obokanisa obo bwene nabwo bwagerire mogotaga amo mogota buna Omwana oyo bonde mate akonye bokia one. Nyamwenda? Eh. Nki akora? Nere inche, nere omwanchi one. Koru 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 omosani one. Bono buna ntari buna ntaiyoka, buna ntaiyoka, tiangotebi tagoseka, okorora nokobwate esiri gete, buna ntaiyoka, oyo bagakare go Jina la moisia ominto Bwana moisia ominto Yesu. moisia ominto oyo omoegire. Ng'a Ah, bono yeah. bagatangasete ng'a monyuome, bono ntagete osoro ake ontebi, naki, okay, ee ngo aba abanto ngotugu bare, ngotugu bare, nabo nkwanchera nantige tari bo, lakini naki ekonyarekana. Omoiseke oria ache konywa ominto, naende omoiseke oria tiangotebi, gese nagotebi eripoti, buna nare nachete esukuru, Tiga amang'ana emiaka amange, etato, emiaka tiga etato. amang'ana amange, tiga nkobori ng'ora ng'ora. Omoisia omino mbare na nyomenda igo? Gese na egento na ge- gese na egento naigwete ngakumi na inche. Ng'ai koigwerete nabo orasange abanto goakania amang'ana bosa igo. Ekanisa bako babangete enyangi. Aya. Ekanisa babangete enyangi, naende nachungusete, omorisia nantebeti. Oyo bw'ekanisa ya Martha Ng'aki agochia omoisia kanisa omonene akorokwa bono? Omanyete inche ntori bo- mo- na omoisia omoke bono ntori kogamba nere mono. Ng'aki akorokwa ng'inyori? Oyo omoisia okombwate? Eh. Gose noyonde? Eh, Anthony gose na Anthony? Ah, ah, Anthony. Bono Rieta tiga rikusia- nakobori. rieta rikusia omate, eh. Bono tiga nakoboria. Aye na nyomenda o- omwanchete ekebirengererio gose gose mwarakwanire nere? Gose otiangote. Gose bakakwara- Inche nomonto omonene. Eh. Egento nkere ngoteba ng'aki, omwana oria twamanyene nere korwa kare. Bono omwana naroche kare omoke, ngatiga arakina, Bono, morendete. akareria Ngona abanto. komotwera ebirangwati, ngona komotwera amapera, ntari komotebia kende. Omwana kere 18 years, nari nko- nko- nkomogambi, nkamogambi. Naende omanyete omwana oria, Eh, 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 eh. mwana oria angotebi, onye mbarakore gochinga, omwana oria ne ne virgin. Inche inche ngatiga ngateba ng'a tiga nkore ki ndende enywomo, ng'ai ekorwerera osoro, Imanye gote imanye gotebiwa ng'a ng'a omoisia ominto omosinini, ng'a bono nere bono bagochia konya aya, Nyomenda ee namwanchete. ee ebe tang'ancheti, tiga ntebe ng'a bono ong'ankire ong'onchokere, egento ntagete ntatageti, omoisia oria, tarete omosubati oria nyomba seito. Naki bono tochia korokana Bono nere? nka naye omomura Naki omonene. tochia korokana Eh, nere? gose naye omomura omonene. Naende notakire orende momura omino nere tatoka ng'a otantanire. Eh, totoraika abwo nyomenda ere nanchete omomura oria gose nayanchete. Obwerori, Obwerori. gese gese nto nto ntwarwana ntwarwana. Oche korwa Ntwaru- nimura omino omoke. Ena inche narenge anyora Bono iga buna anyora ore iga anyora nde iga, nere nkona tianda nkona kong'eresa akona kong'eresa bacha bono riria agocha naria akomosami bansa gokora omanyete nagechi bobe naigwa ng'ake omonto Omanyete Enaruga tiga nagotebi egento ekemo kerekio. Neba na omopastor ore, ebinto mbire ororo bikogera chinywomo chiatenena. Togoba omopastor, otwere omwana ebirangwati na amapera, lakini omwana ekero akoigwa gose na ebiagaso tori komo attend. Omoisia omino obeire enchome, ochire bwango, ngokora are buna etakeri buna omosacha. Aye ore iga iga, kona kobeka chisuti chia kiande, buna okona- obwana Bo- tiga buna ngotebe gose ebikori ngokonye. bi'emete ime bagokora buna ebikori bi'emete ime Bono torochi otagete tiangotebi eh, otagete agende korisia ase omomura omino arisirie. tiangotebi oranyore gose negosori bare inche nataka ng'akikishe Oyo because ogocha tiangotebi gokorwania bare tiangotebi egosori. tiangotebi bono osoro. Tintageti gose ntagete onkonye aye ong'a ong'a advice nki ngokora. Ekero nataka korwania omonto, narora ng'a obo nobosoku torwane na omo no no omoisia ominto okombwatia gose na eria kabere, tinatagete igo. Enataka naki nakorigeria, obororo mbono bwakeire please, ontagete ontebie ng'a nki ngokora. Naende Bono ekiya, omwana oria naende omanyete- ekegonfavour osoro, ekegonfavour because you know we are friends. Nobwate egento ntagete kobatebia nkeri ng'aki, ekero esimba yaborirwe enyama ekoragera obonyansi, bono omwana oria ekero ebinto bire bichete mino barotera bokwombi ogoitirera ng'aki, oria na omwana Osoro gose ochire mbwate ne nyuma. mbwate ne friend yane ore. Bono efriend Osoro yago bono oche omo- otige omwana omosinini ache ko toko tokorang'egerera osoro lakini naki bono Gose naki aye orokwaba. genda ekanisa aria buna mokonya gotera chikwaya, genda orore nonye omosike onde nere Ah, oti osoro oterire, kariga. Kwanera omanye egento buna ore ki- igo oterete. kwanera egento kia omwana oyo. Ah, nomanyete Kiana- buna ore igo Kwanera egento oterete. kia ekesi nakorete nakonte nchikoriki. Bono osoro tincheti sukuru nairanire. Bono gotanga gota gotanga ntachete Genda rende onyuome esukuru eywo, Ya, gose origie egento nonye nataka- osoro egento nataka amafundisho. ong'e- egento nataka ontebi gaki osoro tako tako naye gaki tako Tiga You are my ngokonye. friend and omosani Omanyete, one. ekero- Egento nataka ontebi naki ochi gonkonya omo abaisi omoisia oria na egesani keria batigane. Bono omanyete ekero togosaba obokonyi naende ontebie mpaka ondescribe buna otagete ngokonye goika ngotebie ekeene ekeene kegoset free. Gose ngochimore chikanisa? Bono tiguka, omanyete omoisia omino Antoni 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 magoma akorokwa taibo? Motige gochia ere momacheti koreng'ania emiaka na nyomenda, motige bwatoka chinkoro chiabo chitiesane buna chitakeire, nabo baranyuomane gose mbanyuomane lakini tiga gochanda momura omino tata. Aye nomonto omonene, ekanisa echi ogochi, nechi echi chiagochokanire. Onye gotagete nabo togokorigeria omokungu buya igo, kwanza egesagane nkere kere maate iga aria gete ng'aki gekorokwa, nyebire erieta riaye, are ebarimo lakini tari chibarimo echi chiokoruta amagena, ebarimo ekirete iga etari kogamba amang'ana amange. Agocha nka nyomba akire akonyorera abana, ekiagera bono oyoterete na oyoterete bagoterorania. Bono tago oria na omonto orakobwenere Lakini gose ase omanyete ninsomete amang'ana ayio ogontebia. Ah. Nchiko nchikonyuoma Ogosa. ebarimo ebarimo eria. Tari Igo ebarimo mo- ere last pi. omwaka oria omo- omotinyi oria ere tari abasogete pi Bono akarusia okageteria aria omokungu, omokungu nki otagete omosacha nki otagete ase omokungu. Gose goicha are na omoyo bwa omobere, naende agoika nyomba takoboria maswali mange, oria tari kogamba kende. Osoro, totige amang'ana ayio. Ah, ah, naende Totige bata- amang'ana ayio koraigwa. One ekanisa eye mogochia Totige nomanyete ninki amang'ana ota- ayio. nomanyete ninki otaranyuomera. Ekanisa, nkwande tore ekanisa mm, next week, Sunday. Ah, ki bono egokori. Sunday, Otagete nkobwekane. Toratigana amang'ana ayio bono. Otagete nkobwekane. Toratigana amang'ana inki. Otagete nkobwekane. Onye gotagete chikanisa chindonge iga nonya naye kangokoreire enyangi o- ore buya, kangokwande ekanisa eria ya SDA eria enkoro, SDA eria omochakano, yare korokwa aba CDA. Eria yare kobwatia amachiko buya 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 iga buya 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 buya, amasabo agokorwa kiriru tari ebinto ebi mwachaka gotacha abanto omogongo ng'a bono na ekanisa mogochi, Aye ondugete. mogotiena Aye abanto. ondugete kera egento. Osoro I thought, nabugete ng'a aye na omosani one. Naende tari ng'a nabugete, no osoro aye na omosani one. Gotatiga, okore egento nkere otagete koegerera. Nabo mokoenda ekanisa mwasaba igo, nonya James 4:1 egoteba, mogosaba amasabo mwasaba gochia baonchorane, naki Nyasae atari kobaseseneria. Bono ogosaba Nyasae agokonye nyomenda nyende nyomenda okonyirwe na ochie ase omosubao momura omino. Bono aye egento ogokora iga, Nkoenda tiga ng'anye gochia ngotebi. gitare, tinkobera kenyoro eke. Omokungu Na otagete omoisia oria- omokungu otagete gose Ebiro ne- bitatu gose toratigana. nyomenda Egento otagete. totiga toraboria. Nonya Ekanisa- ah, tiga nagotebia emechando yago ebere etato. Onye nomonto otagete orondekaine ogokoroseria efamiri, inki otagete na erieta rigiya na omokungu omuya? Nonya na aunty ya Gesare mokane naro bokare iga aria sobo nere akamwana nakamo abwate. Ache abere nka akaroseria Ise erieta. ng'ai achiete? Ai ise bono. Abwate omwana ise ng'ai achiete? Ai anywa atugochi gose mbo mbokuria, agacha ise omogaka oye arenge konyonyosora agatiga akamotiga agacha. Bono otagete omonto orako okagwa amasikani, mosacha onyarebe. Abwate omomura ase omoisia. Akamwana agaisi agaisi iga. Lakini Lakini biche kondwa ningo nkwarora ng'a oyonde akuga buna omoisia omoisia mwaka akamoita moisia omanyete riria oyo orenge. Lakini akuna agakeka. Oyo nomoka. Riori ndige Oyo nomoka. riori ndige mbuya nyome omokungu obwate omwana omoiseke. Ah, oyo nomoisia omoke, omoisia oyio are omoigweri, naende agosoma esukuru agoetia amaye. Omoisia ore miaka kumi na mbiri yoka iga nagosinye. Oyo nomwana omoke, kumi na mbiri na emeke. Wangonyire lakini rende Sunday ntwende ekanisa. Aye tata, aye tata. Osoro, Gokoirana- omanyete angotebi, omanyete angotebi, chinyota igoro bono chigo chikogoka ng'a nanyorire nageinirie omo enyota eyemo, tokoenda bono igoro egoshangiria egoshangiria. Natoregete, natoregete enchera echi mokorandia, nkatoreka chinchera echi sana, nkapromisigwa ebinto ebinge, nkaonia amatoke ane ndue chisadaka na chifungu chia kumi, chiamanya gosa konya koigotia abarandi, chiamanya go omonto oyo oyo nkoigoti, nere ang nkonyora are omonyabibe kombua. Osoro. Aye. Bono, Saba Nyasae. Osoro tiga ng'ende, osoro tiga ng'ende, tiga ng'ende aye, eh gwankonyire ase gwankonyire. Aye Tiga na- kiande. Tiga naraenda. Tari ng'a ng'angete ekanisa, tari ng'angete ekanisa, lakini bono iga nonya nenye nonya ebuku ngo nonya ebuku ngoteba ere ng'aki chingaki chia omoerio ababani mbache ba oborimo. Ababani abwo mobaramanye goetania goetera ase amatunda abo. Tokondanderia aro iga aya naende kobwate emechando kombua. Nyasae agoseseni koreng'ana na obong'aini bwaye na chikanisa. Nyomenda, Naki ng'aki gose- obwate amawazo iga? Nabo nkumeti igo. Nki ogokumeti nara gwechokire buna nagotebia. Buna amawazo bono egento keria nagotebetie gioka naki genchandete omotwe iga. Lakini bono ki narorire kwabeire omwana omuya, naende inki ogochandekera omotwe? Gekogera nakonyoreire omonto. Mungu! Nakonyoreire omonto. Lakini naende tochi gotebia tata omino inche nakorigeria. Tinkomotebi. Nomanyete ning'o? Heee, nimanyete nonya naye nomotagete lakini neri, teri goikerana. Inche na abanto abange ntagete karantebi ng'o. Naende na abanto abange otagete. Natagete. Eh. Nonyarane na makumba oroche? Makumba? Eh. Makumba makumba yaya makumba riria ngochi gokora iga tandochi gose are omotambo korigereria igoro aoka. Naende bangaine na tata Yaya. tindochi gose. Bangaine na tata omino? Yaya bono, onye bangaine na tata omino, tiga naye bono naende inche nteme ang'ao. Nere ntaete. Nabo barakwane buya omanyete tata nanchete chibesa na makumba mbabwate chibesa. Bakwane buya iga, baigwane, tata tagokane? Eh. Bono makumba omanyete naende nabwate omokungu. Mokungu? Omanyete tarabera naro. Ngakumeti. Noanche koba omokungu o kabere. Inche gaka inche gakong'a kera egento. Inche bono nakwanete na Makumba, agateba ere tabwati problem, nere nataete omokungu o kabere. Sa agwo noo ntarwa bono. Bono ekobwati naki orebogorie ase Makumba. Naende inche tingikung'ana eye iga, nonye mochabeti tamanya gose nagotebirie, nonye tata omino, buna akomanya iga, bono nantebie Makumba tigana na omwana oria. Tingo Tingotebi tata, naende nkwe nkoba omuya, mogoki timogechi, ee ase eng'encho Ntebi gaki ingo nki orakore baka ogoke makumba? Nabo ogochi gokora iga buna iga gokora iga. Yaya. Omanyete makumba atete omonto omosafi. Ase na omosafi inde, yanga yoka ngocha kogora nche nche eye yarabokire. Ataete omonto, yaani otari konya gwesuma suma otari konya gokwana na ebisi, omanyete bono bakotiga Ngosuma eh, Yaya. bakotiga gokwana na Gose ebisi biria Gesare ogokwana na ngwankaneti birobio. natigire. Eh, ogotiga pi. Naende orende omanyete bocha nabo arende kogenka, achi, akoenda amotebi ng'a tigana na nyomenda are iga are iga are iga ore are iga, naende omanyete bocha namanyete ebinto ogokora. Bono aye rende, tingomanya naki ogocha gokwanera bochaberi buya, lakini gose naende nomaete ebinto na ebinge omanyete mwa bochaberi. Ebinto na Okomotishera, akomotebia buna agogogosambera. Bono indi tokoumera, indi oko inche nkwenda, gose nere ogocha gose naye okomoreta twaumerane. Yaya ninche nkomoreta, Naye abwo aro okomoreta. okoganya. Toenda komorigia, gokomorigia tagwancha. Tinkwenda pi, tinkwenda pi. Sawa, bono ntebi ng'o? Inche gaki naigure buya, gaki nagokire, gaki. Morete rende noo marogoba, alafu gese are eyanga yago nere erero, enke erang'isane iga ase eng'encho gaki rora eye yarabokire, naende teri tekoreta masikani. Yanga yane teiyo eragoisa omanyete chianga chiane chionsi noroche buna chire chia amasikani, inche omanyete moka omonyene, eh. Bono aye genda, timaeti, ngokorigia inde saa saba iga, emina ere ngokoa, okominyoka echiro maate aria ogore akayanga akaye iga. Naki rari nachete? Yaya. Omanyete nabwate oria nabwate chianga chingiya. Eeh, ka ataracha nkorakoa emioro orarigie eyanga, maybe karache totaraumerana na makumba, nabo agokoa eyanga. Gaki Kwaigure? naigure buya eh. Igo, saa saba eyio nari nkorwa echiro, omorete. Aa okoragende kwanza orarigie eyanga oche ong'orokie ng'a kwanyorire eyanga, kwaigure? Eeh. Alafu omanye komoreta, omanyete goika ndore ng'a nore smart kwanza, naende. Ngocha nde ombwatie ebikundo. Eeh, karagende orarigie eyanga kwanza eyio nere eya maana, kwaigure? Omanye gocha. Baba gaki nagokire. Kenda rende Bono ayerera. karantebi ng'aki nkomokwanera kagocha tinsari. Nere ogokwana, inche Bono- bono nkomotebi ere- naki. Bono bono agokwana inche nkire iga. Yaya inche nkomotebi naki, makumba omwana oria nare kogotebia mbora nere oyo. Omanyete makumba nakomaete lakini nimanyete baka araake emete ime kwanza ng'a kai, nere oyo sijui nini, naye omotebie inche omotebie amarieta ago. Naende torayerere okire ake igo, ache omanye komotebia aye noigwe okiondo kare. Igo Kwaigure? rero onye ndero tokomanana tindamotebi inche noigwe Toramotebi okiondo. ee bono. Ache koma naende oche omotebi kare bono rimochi koumerana ase ntaiyo. Eh. Bono ndamotebia erio, omanyete mbangaine sana, ndamote ndachia komotebia erio antige rende gaki gose Tagogotiga onye ngosoera. ogwanchire aye, tagogotiga. Aye ochiachete. Nonde ime, gose inche narosie edidi eye, Eh. eye bono. Aye rere bono, genda Bono. oisibie oche ogende echiro maate Sawa, orete eyanga. Gaki gaki gwankonyire, mambia, inche nkwabusere risuko, ngotenyere, ngochiere roche ebibuyu bitato, Yaya, eh. yaya, yaya osoro totageti korora monto mwane. Bono obo bose gaki Yaya, na asante, gaki gese yaya, gwankonyire. yaya, yaya, Aye tocha inche nimanyete gokora egasi yane. Inche nkoiberere ebituma Ah, yaya, kende nkiyo ntaete ongorere aye, yaya, asante. Mwanya koria engoko, inche Ah, ah, ngwatete korwa gesumu, tata taiyo kwansa naende Yaya, buya, nyomenda, imoka genda, etwani eria imoka enene. genda oisibie onde echiro, Sawa. ochiche ogende echiro. Sawa. Ng'ainia. Omanyete bono kaigure buya. Sare. Sare. Tatoka nki ngesomore naye. Nki otware birogo birema. Yaya nyomenda gacha. Nyomenda? Gacha, eh. Nki acha korigia? Tacha gonkwani. Omanyete naye tokobera na abanto babwate chinkoro buna chiaba chimeika ya ase obonyomenda baria na abanto barako na emeika emebe. Inki bono oangerete nyomenda iga amang'ana aria nkaete naerete? Aria naerete lakini ngokoa advice ng'a ense eye buna ore iga, Eh. menya buna omonto omong'aini, kobera na abanto babwate emeika yokonya Tari nare gokwana kobera na nere emeika omwana oyio chisokoro. ore natagete advice rende. Omanyete ori na omonto ogochi kobe ori na ebomu gete erakoripukere, ori na omonto mokobera nere naende oripukerwe. Aya omwana oria rende ne nesometi amang'ana ngokwana ase are na aywo ntakwana ase are. Ntakeire nkorigereria bono nonye na abasani abang'ao, otware abasani tari gochaka gotwara obosani na ebi ebimenchegere gete bitagokonya. Inche nanteti basani, ng'o ogotebia nintete abasani osoro? Otagete basani? Tori mosani one? Intwe na abasani. Eh rende, bono inki naende ogonteberia Kwanza ondigerie gochia mbuya omosani? okobera nyomba aye kwabera isiko yaani kwa kwafoiririe amang'ana Ekeriri eke amange. na ekiya isiko iga iga omanyete riogo iga aria omogaso oike ororo, Oh. bono goika nare gocha gocha andigie ekeiriri. Naende omogaso osukire, okare ore Okoenda eraini gochia eng'ao. moino eh. Ochenchirie eraini. Aye mbuya okobera aka nomanyete ebinto bigendererete para, abanto nkoakana bare emioro. Para igo. Ake lakini roche lakini twateba ng'a ne chimoshene, rende mbono ng'o ndagambie tari aye? Eh gose intwe na intwe Abanto na nkoakana egento bare ekemo. emioro. Barabio. Risubati ndiri riachire, rikari kobeka chianga chiri bwate chibwatete iga buya iga, alafu rikonyegeria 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 chigwakana ng'a paka paka paka. Omorabu iga? Omorabu iga. Oyio gose erabera. Rabera? Eh gose oyio orabera oria omakumba. Namorora karigeretie gochia omonwe tinchieti komanya ng'a nere. Nere. Yaani agwakani agwakani abasacha. Mbarabio bakorwana. Ai tintageti kobenchori marieta ama ama abasa abakungu gocha Ya bono ng'o ngochi kotebia. Bagwakani esitari abanto bagwa Ah tiga gontebia onye tori gontebia banto. Igo noro oyomo obe osoro. Nki ogokirera otari gontebia? Nki ogochakera estori otari gonkorera? Bono tingendereti goteba inche. Tiga ntebi Ogete mbarabio nkore ntarachaka. bakorwana bosa oranyore nagwachire koesoera mapema ntaratebi. Ah, omanyete bono kera inche egento kiga narora ng'a ki Nyasaye natongete ebitongu biaye tofauti tofauti. Ntebi Lakini tari ng'a kara nato- ntebi bono mbarabio bakorwana. Abanto bamachire goatani, Banto yaani naende tari ki? ng'a bamogambiri, babwataine bagoteba beste beste narenge maate iga aria. Abana Eh. nkogingera ande pi mbwekane mbwekane Eh, beste nang'o? mbwekane makumba, ng'a bono naria omoiseke oyio aramorigererie. Beste nang'o bare korwana? Ah. Naye bono lasima omanyete okore Osoro igo naye. Inche ndwanerere omonto omotambe kombua. Ntebi bono. Aratambete bobe pi. Ntebi bono. Bono, tari amang'ana tari lasima omanye naye chidetail. Inki rende gwacha gontebia? Gose nagotebia abanto batakire korwanera omonto obwate amanyonga amanene amanene. Genda bono, eh, genda obe oyomo yaba abanto baria bakomorwanerera. Bono gaki mpaka ekero nchete ngotebia omosani one ngwante inche na omosani ogo naende. Eh lakini rende onye toti gontebia mbanto ki, genda naye obe amang'e baria bakomorwanerera, kwaigure? Kwararende ebinto ase ogotoma omonto ogo. Genda oro- Ngochia ore gontoma igo ng'a buna egosori, oigwe oyio para nkorwanerera. Ng'aki Oh. aro orakore? Ah. Aya ng'aki orakore? Genda oratema Eh, rende, genda kende ngeyo korwanerera. ndakore aye genda oratema, ase Bono naye ororaki. okobwatereria ebinto ngogotebia taiyo naye Aye rende gwachaka genda tema, gose na omotambe are naende na omorabu, minyoka. Bono omotambe kombua. Inki rende bono, kwanza nki gwacha gontebia estory nkore? Eh? Mbugete omosani ogo akomotebia Mbugete kende gwacha gionsi. gontebia ng'a kwanyorire obuoyo twarenge gochia gosimekera ekwende maate aria. Aa na omosani ogo nkagete okomotebia kende gionsi lakini nanyore ogompima. Oh, inche ebinto bire Onkorora bia oboriri ere ntari estori gotegerera. ndagotebia. Eh? Ka- kamanya iga, oria moka amakumba. Kwaigure? Moka amakumba kitu gani? Eeh, oria moka amakumba. Bacha batebani nonya Oh. batebani. Oh. Igo ndoche omanyete amang'ana Inki aye okoigwera bobe? Nigo bobe, gose baria nabatambe nabo bakobwekana. Bono omonto oria otambete ngochia korigia iga gochia igoro. Kwaramanyeire iga abwo bono. Enchara endiete gaki osoro. Inki nche nkere nyomba bono? Tindamanya. Nori chimena ng'ende mwa. Chimena ntwariete marogoba osoro. Chimena inche omanyete nchianchete sana. Ndoche ng'a omoika one ime yane nimbwate omoika bwa obogere, yaani Tiga chimena to nchiri tiga kondosia. torie esukuma marogoba torie ritoke. Torie esukuma Ritoke na obo marogoba orare. gose torie ritoke bono iga torie esukuma marogoba. Eeh afadhali ritoke mogaso. Botuko Ng'o ogosabora ritoke? Iga kaye na masabo rioka. Sawa sawa bono, ande chinsa chia lunch chiraba bono. Enchara gose egokori, chinsa okoragera ne chinsa enchara egokori tari chinsa chia Ah ah, lunch. tiga natimoka iga buna ande iga osoro. Alafu rero, eh, tokogenda okwane na oyonde ng'aki akorokwa? Okwane na ng'aki mosubati oria omino omoke akorokwa? Nkio Alice. ngokokwana nere. Oche otebie Alice, oche otebie gose mpa oyomino ote atebie Alice. Ase eng'encho otagete inche ndagenda gochii kiancha maate, chiwiki ibere iga, achache arakoberesia okobwatesia ebinto. Yaya, inche mbuyande. Nki ogochia gokora gochia abwo ase ogochia? Ekiancha naigwete ng'a amaripo narakooni gobotende. Aa, Ase ora aa, abanto bagosimeka enyasore bare buya. Aa osoro yaya, aa, bono nkonkora ore omonto, yaani nko nki ntakeire korengereria? Amaremo nare kiancha bakonya Amaremo nare buya. nkare iga sobo okiondo goika Bono abanto iga bakonye. nosimeke enyasore iga gose. Tiga, estori eyio tigera abwo. Abanto Gaki bata osoro. chitajiri ense eye amatajiri na abanasiasa aba ne chinyasore bakonya naki batware Ekero chibesa. okobwatwa ng'ai nkogenda nsimore chibesa korwa inche Gose gokoruseria. naki ngosimekera ase abanto batari kobwatwa rahisi. Ntiga naye, ntige gaki osoro, tiga kong'atia omotwe chinsa echi. Naye kwamanya ekero ntaigweti kwoga. Aye botajiri okorora mwangaine nabarabwo. Sawa, sabora buna agatoka agwo tiga narose antivirus nore mwaye. Okay. Namokwana. Kwanza basi kidogo. Yankia. Nkekebe. Formula. Nkekebe. Nakune njoke. Okune njoke. Obana gochia amana kware kori. Wala ni mimi sima nkonya nkonya moto. Moto nkonya ng'e. Amana kware kori. Amana okori. Ya tiga nkieki ekebe. Nakune njoke. Karimba bana nakune njoke. Nkikiaba. Oboke gwachi korigi. Kwana tiga koba buna naende kwangosire omanyete. Negoseire. Mstari gwacha korugura aa. Omwana naro oyo orwa amasamba. Ore. Oyo kerabi. Oyo saka chine rimba rie esiguku ekenanda. Kerebi. Tobuge kerebi. Kerebi otebe. Kerebi nonya nere na amasamba ayio amakong'u bobe. Komatete konyome. Bono nachi gotikwana kerebi ng'aki. Nachi komotinia egosori bosa igo. Kerebi omini ng'a togende nyomba. Aya. Bono bono ya ne rimo. Bono bono okora komokati okorere ki? Bono nyanche mane nyomba omini. Nabo tomochando gete nagosora kwese esimi. Nachi gokora ng'a narigereria okaba namoteneni. Omwana omanya gotenena. Aya. Omanyete kerebi egento are funny, oria tamanyeti gotisa. Tamanyeti magosori ng'o. Omwana oria agacha komini. Nyuoma ntateti konyuoma. Andetere. Inche gaki ntete konyuoma. Abakarani. Kwanete Naki okominyokerera iga? Ai, okay. Iga otete konyuoma. Ah ah, tari ogotaka. Aye toboe. Bono kware komoira nyomba tari lasima ng'a kende kere egento Ah, kia ori ti bono aye okonyuoma. ta ta aye ta ta. Bacha chikori chietaoni. Abagocha gokwaria inge rigasi. Amasamba amokong'u chintang'a bobe. Aya na nakwana bobe, nakwana bobe. Okay, oborwaire bwachire obo obo oboyia lakini noboria obokoro mbosikire bado. No. Oro okwanire bobe, tigoyaka Aita botakagireti kwachi kwerengereri. Tinkweba. Kwanyora buti sita kwata baya. Tinkweba. Ogwetiema negento ekebe. Ah, Tobasa gwetiema. korwa abwo. Ah, tiga tiga kogosa. Iyo, bati tiga ko. Echa korore. Ah, korero kero kora kere Aya, ori kororero, kororero. Tinkweba. Ah, kora isiko sori. Omwenenwa lakini. Aya, ah, kora isiko sori. Irita iko sori ikiya. Kerebi gako humble. You are humble now. Okay, richinkura ndiga nsomere esoni yane igo, osoro. Ah, Nakense gante. Biyande. Magoso abeire. Magoso taiyo. Kwa bansa, oroga igo kwa. Bana nacho kwangosire Kwa bono. Nacho kwangosire bono. Omonto nare mpimete korwa ebinto ebi rende bia magendo. Mukago baramanya. Bono naye egento ore kero monyomete nenu mwatware ekeng'ana ekiya. Bono arabuse arabuse nonya naye noba omoriri. Ah, kera tata nonye ekemoni ekegotungoragera kende. Nomanyete ng'a abakungu bachire nkuma. Abakungu igo bagenda omo omo omokwende omokwende abaragori. Abaragori. Omoragori naro ochire nkuma. Nokora Nkwana ng'a abanto mbaigwa. Omoragori naro ochire nkuma. Gosia. Ekero omosacha buna bono buna bono ore omogaa gesare, ekero gwasinyire, gesare gakwana na chinko ibere gana gento kende, agende na akamburi akarabu. Mambe nankiende buna ore rikori iga ngokobwatana na omonto ore nere. Ah, Yes. kona binto biri mogochi mwaruterwa chincho chi'oborimo. Esimba. Karatiga. Esimba. Gochaberi tanareti amang'ana y'amaragori akogenda naende oirane otigara Okay, koba mboro ogotakana nare. nyimenyete. Mboro nyimenyete. Lakini apari ere daraja mbili. Abanto batogire daraja mbili kibahati mbaya na abange. Daraja bosongo. Tobasa gokora amacheso. Daraja bosongo. Tiangotebia. Egesa gegotangasa amatangaso marogoba. Gose retiende yonsi gegotangasa amatangaso. Biri ebinto bagoteba Tobasa tu. go tobasa goncha moka gotegera amatangaso onsi. Kiagera nkomentwa ore obong'aini atatakeire gotwara. Bono Nkobwanigwa ore kerori iga, abanto bonsi basangirie onantete. Obe, eke giokonanta bagoteba. Ng'aki rende nagokwanera? Nki kende keragere Inche omosacha ngarete ng'a bono obwate? omonto- Omosacha obwate chintang'ora atamochi aria asire, nki keragere ntebe ng'a oboa? Inche ngarete Obwana ng'a- koiroka chiredio. Gochi gotangasa ebisera mokagere Gaki gento eki nge- rusi nori risasi riria bareti erimo. Gento eki ngekwanu pi. Egento ekebe mani. Inche bono neredi ndapani nyomba mwane tebugiwu. Eredi goika mwana Karatiga lakini ekene ekene ekero orengeretie omonto na Aye tata. Nki lakini gekoba bono? Kibiti onochire. Aya. Nobwate esimi eye screen. Eria yane Eh, don't touch. Ah. Tobwati? Timbwati. Bono okoera ng'a Esimi eria. Buna ngogoteba iga. Ng'o ogosoa ime, aye buna ogocha kogora esimi eria ori- o- oborie esimi ng'a eh, abanto babwataine. Esimi barente esimi igoro. Esimi echi chia gesongo nchiri kobwata kegusii, nchiri korwa kegusii. Togo togo translate ya oro moriri ori ora aki oro otete Gu Bora ote translate. Arise chinamba nokoriga abanto babwataine. Okobori at least number. Ase nare box nere korwa moino, ase screen korwa moino kobwate esimi ki obwate. Konya koriga eke gento kieke gotegera kieke oro kire nago. Bono omanyete ebinto ebi bono nonye chisimi totakeire kwerenda. Naende bono naye omanyete buna ore, ogocha goaka ekiago chinsa chinde gose obororo gose otagete kende, ogocha nabo orachake kwe- go- kwegeyia abakungu ba ekenyoro eke. Ninki achio naende Abagaka- nikoseire? Abagaka omonto obwatu oo, ake makumba imagine bono. Obwatu, oboire oborangeti buna oboiro, omanyete omonto ararire, boika oboike abana bakoboa oborangeti baboira mochari. Bono iga, oboire, ogochi ogochi bagochi kobwata boika otaka bokura bokura bokura. Naende bakira ake, bono buna ebichoko bikare chipara chire chimbaga abana barosie chipara ochi iga, chipara chia gusii iga iga abana barosie, nabo chinde Bono buna chire. chire iga chi- Eh, bono abamura bano nabagochareti bakumeti ng'aki gaki ntomo ntobasa komonyegeria. Esimba naerendete nomorito ore nare oye ekero orosete goika orito bono egatogo kega aye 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 bwagitire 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 Gwasangia oyomo na omotambe na onde omweng'e riria bagotara iga. Igo orakore rigoso onde bwensi karakore rigoso eri tiga akore kamati kayarwete ense ya Kenya gose bono aye gokesa gose oruete onye kori safe kora amachiaso onye tori safe Abe, erende egento eki kiagerire ndachi gotoreka ake ndatoreka embe eyio embe Yes, yaye. goika goika obe omong'aini otabeti omong'aini goika ochie Ekero gochandeka gwachakire koigwa ebikesi buna ebio ebigocha na omoika oyio na o- obeke gwefuga omoika omobe Motare- abanto banywomete boka gose nonya oyo otanyuometi Ah, goika onyuome goika Nari onyuome kerabwate. chinyankatare nchiri chinyankatare chikoro gose gose kere ase Chingata. gokwana chingata nchiri chigocha ase enyuomo ng'a chiababekire amo ase okobwatana kwaino ng'a koratake gosansora nchera ase ase obong'ainereri gose ase ogotwara ebi chinchera chinde chitari chitari ndonge engata eria nere ekoinyerigwa na ebimira bia emeika enyore ng'a yaani eria nyongo chire ng'a kukuku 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 karakore bo tagotoboa bono chingata chiria chiare chiabasiba ng'a hup kamata napa kwama hapo egokana euki huki teiyo mboro omanyete ekero tokoanda opari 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 na opari. ontimbu na ontimbu ebe na egucha gose na enyancha opari na opari Opari na opari. Bono opari ende yende yatwara bono kwama hapo Orachi konyegeria. Oye, nobwaki oparire eya inki bono gokwamera ase Bache bakumba bana ekero okomanya ng'a bono nakwamire. Eh. Ekerengeri kegocha. Bono egento omogaka agochia gokora omoganga agokonyosia chintobe chintobe kwa chintobe kwaga ime aria ase rikurusa aria ase amache engako engako ime akere nogo Riyoro mongo. Aba inche egento echallenge embe pi neri ng'a ekero okare gose no mpari toroche no opari opari opari. Aro okonya Omanye okonya kogu- omanye kogong'a achi. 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 Ngekera kuna. Nerigoso. Ndirikonyegera. Unokorangeria simbuka. Nimekwama hapa. Aya naigwa abaisigete bamenyete plot ino bagokwana bobe style gete. Aya mogachando toiyo bari nabanyabitina abaisia abanyaibero abakungu barentete oo orochana onyuma omokungu. Omanye komobeka ekebanda, anye kobotora esuguma, na inche nomonto nomanyete buna amenyete obogima bwane. Nonya timbwati kende goikara goechanda ande, abakungu banyanchire inki ndakore? Mbakani mbanyancha. Yes, tiga barende abakungu babo batige ebitina, gochiga kabisa. Tiga barende abakungu babo. Nigo torore ekiate kegoteba ng'a kidogo nobwate are ase. Okay, mbate emechando eyio teri chibe gekonyora. Ara ase ogwaka Tuko rito. tuko wengi. Emechando eyio gotonyora abange twensi mpaka aye buna ore iga. Ah, inche Riria omanyete ase iroka bono. Awachi plot chia Awachi town. Awachi town. Awachi town. Ese kunyara kwanza corona yenye onye kubwata kubwa. Kana menye sire ko tuboke. Asi batika sio korona soko. Nka nka yo konye sitiba mabunguse tena royo kora gwakana. Abarero nigo sondero. Ani nabantu bamete Nairobi abange. Mate kuire okay. Tonye town twachiete. Koira daka otakiro rika application yataka. Abana ninche ninche abana bari bamusubate omuntu mwarete bakabere saiga. Bate chisukuru chisiekire bayanaka. Rikosa riri koba ritang'ani. Omanyete ekero okure Nairobi otakire gwa prepare abanto 3 months early. Tochi bono aye ekiateke bwasichani tayari ase ebe bisoko bono mbali mbali. Bono ogoakana ng'aki ntori buya korona eye buna yaba. Eh amagoso nabo aro lakini rende ngonya gotema tore eh ntochi toche abwo lakini egasi etobwatete. Mwago mokoboria magoso mwa abanto ba mokora egasi nabo mwasinyanete. Ara magoso mono motaberane ng'a osinye komoeresa ng'a omanyete aiga ng'a amagoso aywo mware kogamba mokorangeria bagaka bande iga mogambe ng'a neywo mokorangeria basasirwe ba banto babwo babwatani kumbe. Lakini chilandlord chiaito barababera korona eye korona eye. Oire okobua chikiateka nchire chimbe. Chikiateka nchire ororo. Kwanya kwane enyomba y'ekiateka aye ase omenyete. Ekiateka Ande onsi ase omonto nigo ase amenyete, rengera riaye. Kwancha kwane enyomba y'ekiateka. Ekiateka ogosangia omenyete. Korwa gesieri konya gokweresa ng'a agwasire bwe ekiateka. Nabe ng'a riria ogosoa endege endege riria egochi koimoka, onye gokwachire Dubai gose America ase gwachire intwe tomanyeti. Lakini nigo endege ekoimoka onyete ng'a ki you are beautiful. Yaani egokwana ati. Bono Fasten your belt. Bono buna ogoika egesieri kia ekiateka, igo ogochaka ko- konyora evoice over, tari tari moto gokwana, lakini okonya read from your mind. Ase gwaikire bono esuguri eye oroche, emechando yachakire. Estari ere nabo okomanyera ekiateka. Aki ntobasa goetana ne chikiateka ne chibandi chiaito, Ah, ah, lakini kona komanya naende experience kere true. Lakini nki ekogera, aye nabo obwate aye na ekiateka nobwate emechando. Omenyete tori goakana rent. Tori goakana rent, igo omenyiri bosa. Omwana oyo omino ogwechanda, kero kende ekampuni egokora egasi ase eke ase eng'encho ya emechando y'ense, emechando ere e- Gose corona. Enemy eye togofight twensi pi, corona. Nki gekogera aye buna ekiateka, otete otindiere omwana omino kero kende obotirwe, nki ogotindiera? Mpaka obanse okomosokesa abasani. Okomosokia ng'a haujalipa. Haujalipa. Lipa rent. Oyu kwanza gosangi okiateka atindiete kobua omonyene. Yani ekiateka kinga omorandi, yani omo agochacha abanto barandi mbabwati inse, mbabwate omorandi abagokwana ekeene. Abagokwana mbamaete Bono nonya ekiateka ense isanyire ekeene egokwana. Omorandi omanyete Lakini agokora- ekeene nkeri totancheti. Ebimana binge mbiri biya. Tigonteba ekeene, ntebe ng'aki, kanya gotema tema bono onye gokora anyore. Oranyora kwarika message ngiya buna tara bakorika ng'a if you have please. Aye oki, aye tata, tiga ng'ende omwana one nabo arache korora, tiga ndagenda, nabo orangambe mpaka mambia ende. Sasa, aya nabo tore amo. Aya. Eh. Ochabai. Gaki bono. Nakora lisiti gotocha kubwa kubwa gocha mwane iga. Tari kubwa kubwa bono ogokorera bobe kera abanto bagotarera. Ah mbuya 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 lakini omanyete ng'angete kera abanto bagontara ekero ntabwati endagera. Yaya inche ntacha ndagera bono torache goetanera bogotu naende. Bono gaki mogeni nache boo. Twasikaine. Mogeni nache boo tiga komo komoa komorosera nonye erongori. Nonye rikairo nabo Bono rigochika. iga mwagure ase inche mparo nakonyorire, naende natebire mbuya nakonyora para ntari konya gochia kobwata gochia Ah, maate. inche natebe mbuya ko twanyorana ase eng'encho koracha konyora amari, mbuso okonya gogotebia ng'a timbwati besa gose timbwati besa, ting'ancheti, ekere mbwate nabo ngokaribisha. Natakorankonya, ki ki toramoige nabo togokonyana. Eeh toramoige nabo togokonyana, Eh, kwanza kwanza estory nero na naigwa natagocha gokoboria, Eh. nimbwate omwana one atari sabiri, ng'a tari buya, ng'a ng'a abichogete abichogete naki akobichoka. Naigwe ng'a nabarogi, tari inche bono. Eeh bono egento yaye nagochia aye kobwate ng'a inche nigwete ng'a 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 agwete inse akagwera gose ne rigena, omotwe okabichoka. Inche naigwete ng'a agokure endurume ritang'ani, omanyete naende Abanto bagochenchia estory ekenyoro eke. Aye onye kobwati, okonyora gwasambeirwe mwabo. Yaya lakini nabarogi, omanyete sabiri oyio na omorogi. Tokwane ekeene. Sabiri omorogi. Sabiri omorogi inche ngogotebia. Naki Sabiri akoba omorogi naende agoteba naye okogosaria omwana oyo ogokwa endurume. Inche inche gaki. Ng'a omorogi gati yaino bono. Sabiri noro omorogi inche ngogotebia. Omanyete omanyete abakungu aba bagokwana buya buya iga lakini magega ogende iga aai botuko bagosirindi bobe. Ah, tingokwegena gotatiga rende. Lakini mbuya gwatara ki kwaigwete nabarogi. Sabiri nere omorogi. Naigwete ng'a naye ogokora omwana ogokwa endurume igo naye. Inche nokiondo ore gosokora lakini obuya okiondo taiyo. Bono oyio Sabiri. Igo bochaberi, enataka orankonya. Ndiki gose ekebori. Anko yane, anko yane, yamwabo mama, yasokoro yaye korwa nkaga aria, eyachiete egasira. Gwankorekana. Ee, eanko yane, yamwabo eanko yane, yasokoro yamwabo mama, eyachiete egasira, omanyete orarwarire korwa agachagete korwara. Oigwete story orwarete nyagetari? Ee, akarwara tokareta Tokaireka enweki naende. Naigwete aa mokamotari mokarusia nyancha mokagenda general mokagenda tenweki akagenda Yaani St. Luke. otokoriri. Obaonchoiri gaki obaonchokirie ense eye obaonchokirie kwanza naigwete ng'a nokimwa. Yaya Eh, nokimwa nyamamiri. Manya bochaberi togokwana igo. Iga baba bori mana naigwete nokimwa nyuma. Igo naye gocha kwa abanto batebe nokimwa Ah, naye lakini otamboke nokimwa. korwa esanduki ime. Chikiriri ngabwate gose ense beinti agacha akara piga mpaka tati. Ogotire gaki bochaberi. Aya bono obogotu nkogera bore omonto Yaya. obe nekinyorini. Yaya, omanyete ekero kwagotirwe okonya koba buna omwana gwasira. Eh. Obogotu ekenyoro Yaya, konya nabo ogokia tokoba omobere oyo rioka rioka okwenda gokonya gosuka-suka buna emiaka egosuka gaki. Oria arenge omonene lakini bono bono onye kena makianga kiang'ani okoboko kwane tata. Naende oranyore ng'a mwamanyire yaani enchera okoma describe aye tinkorochi buya. Chistori chistori nyigwete inche nche chistori kama nere oria okure igo mbuya lakini enye Ng'a igo mbuya gocha tokogokera ikweri ria monto. Yaya inche tinagokera gaki tiga Gose ng'a tiga atomoke mungu moja tiga atomoke konya oyo aeteire konya oyo aeteire konya gonchi koruga nyangena hema chenero teniweki konya oyo Kwani aeteire gochaberi ekware komobwati? Ya inche naigwete story ng'imobwati ng'a inkomoira story inche naigwete inche okonyora anturiete mwane abanto bandetera amang'ana koigwa amang'ana naro Abanto ngokachare mwabonya inche omonyene ngwete iga lakini nateba gaki Nyasaye ankonye timbasa gotamba ikogoro gochia moino anche inche eruti narenge gochia omanyete tori moronge igo inche Mbaro bagocha ekero bare enchara korwa chinsu abo bagocha baragerera Ekabichi okobaiyekera etabwani mabuta. Iga bagokemba chinsa chiria chia erongori timanyeti bagotiokerera erongori Yaya, erongori bochaberi bono enatete onkonye. Ngokonye ki? Nonchangere chibesa ng'ende ndachi Chibesa chiaki nchiere oyo amatanga. okure oyo okumete ense eye tari yaito intwe twensi nabaetia oyo okure tiga atumoke. Bochaberi na amatanga aito tokorosia gaki kera omonto. Aya tiga tiga kwanza kwanza amatanga chibesa eh. Nkekendereta. Papa igu Naki tiga tiga gotebi ng'a okure gose Mbuya na nankore gose nki oyo. Enatebi ng'a nkoyana Naki mwaterena egeita kende kiana? Eh mbuya mbuya naterena. Narogocha mwago nanyora osokire narotire onya kwenda orache goteba na endagera yane ng'ire ororo. Oo. Eh. Mwangosoa rende nyomba na monywe nomanje. Ya inche ngosoka narenge iga nakutonyora. Naende nimbwate obororo enkoro Egento yane. kia nyomba giokori. Bado aya tinarosi sukari teiyo ase lakini nachaka nataka. Oo, eh bono. Antivirus. Eh. Anko yane yamwabo anko yamwabo soko yamwabo mama. Anko yane yamwabo anko yamwabo esoko Orie yamwabo mama. story eria ng'a okemwa. Obe oo. Inki kiaba rende? Tigakwana bobe igo Okure bochaberi. gaki otumokere Nyasaye nomuya. Tari atimoka. Oyo yaeteire antivirus. Mate. Rende Nyasaye nane gogokumia. Nkorora kuba omonto agochi koumia achandeke bobe. Konya ochandekire. Naye gokwana bobe iga. Aye bono. Tari mama omino arwara moino nkenda nkamorenda nkomoira chirongori mpaka ngakorenda Bono bakaeri. omong'ina ominto ngai kwamoretera omong'ina gesogera Gose inche namorendete kero kero ochaberi atamete akaenda komenya chilodging iga tari ari. bitinda kwanda. Gose inche nakorendete. Inkirago ikoso kirago. Ngakorenda nkarenda mpaka mama omino alafu saa hiyo ochake gokwana bobe ng'a Bono nokoratika ekero gwakonyire omonto goika ochoge gochia igoro inki otagete bono. Yani kero nkobatebia monkonye chibasi nkegonchera amatanga mogoteba ng'a oyo okure okure. Ochire amatanga? Amatanga rero siku hizi naro. Taiyo taiyo taiyo. Amatanga genda yani omonto gari nyina Bachachia amasabo. kobwaterana nomogaka ogo gonkora yani kero nkobasaba obokonyi Bono gotika. Bono tokonyi chibeso chigokora ki? Ota musacha oyo atakwete. chirongori chiri nare korosia gari na amakima nakoba gochi nyagetari iga Pole sana ase ogokwa bono agenda nyomba otumoke. Rituko Machari erio- kero ogotiga omogaka ogo aye ng'a okomanya komokonya emechando ekomonyora. Ogochaka gokwana bobe iga ng'a ng'a Abasani, ng'a abasani. ng'a enko yane Lakini enko yane yatimoka. Tiga tiga mwangechi bobe sana. Mbwatoke bochaberi. Corona nero. Onye muri gontara Nonye emeyega ye iteiyo. Banto mbari kogenda matanga. Ainki gosumbwera. Yaani nonya na abana abwatigete bakoenda esukuru tinkoenda mbarore. Kwanza abuna abasacha by the way abuna abasacha gwente kobanga emeyega eywo bagenda abasacha kwanza abasacha. Bochaberi ndi abasa ndi abasacha bachiete amatanga. Corona corona naye noroche bine. Ndi abasacha abasacha nabo bari kobanga baimoki chisukuma gochia amatanga. Ayo tetutamnyeki obakungura corona ento Ya ya tari buya. Yaani antivirus nagokumirisa. Ya, ya tari ngokumetia omanyete. Abasacha buna banga ibo abasacha abasacha omokogenda abakong'umboyi. Omong'ina oyo ogasimete agatema akenda komenya chirojing Chirojing, akamenya abana ngwandoche. abana bagasareka. Chirojing bono ogokwana aye kire giakoreta bono amang'ana yere efamiri yane bono. Tiga komwegerera sahi lakini kero nche nagokonyete toteti gonkonya na inche. Inche gwakonyete ase nomong'ina ominto Arakonye omosacha oyio ore. Arakonye omosacha Tari mosacha oyio ore igu. Antivirus oyo ateba ng'a namumaete. Inche torantobania torantaigie tokiaye torantaigie tokiaye torantaigie tokiaye. Ng'ana amaete ankiyane korwa obwana ng'a korwa nyagitari buna are koirwa general nyange nang'ae nkomobwati mokungu oyo gotari muya genda omochunguse inche ngogokana Nekene Mokana oserie tonere ng'anche taye. Tingoseri, Aye antivirus, otete ngonyome naye. etingo konyoma aye. Bono timbwati Ayo so samenyerete amarume lakini tari tari bobe. Abarende mbiyore. Kiorochi bono aye. Aborochi natindete. Ocho natindete. Bono rero rioka atanyina tiogoitogeria iga Bokong'u mboyo na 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 Rero rioka. Batirende mokana oyo nimotambwete sana. Aya antivirus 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 antivirus. Nkokogosana turi. atigete mama omino kare getanda nyagitari aende komenya chiroji bono ochakire gwakana erenti kabona mokungu ngweakanire erenti bori bono inche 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 kusema oyo tari monto Topic ne yakire kwaneta bono. Mokana nomuyare. Karo okwanga gonchangira aka Aye aye mosacha oisire gokuna nabo kimoke mobarakana naye. Oyo nkigokora oyo. osacha one tari goku naye okomoita Ese ere okomobwata Ane nche naye una Nabori nabori nakobwatire. kominyoka bwate Mong'ina bono Ekero akobwatire iga nabori nabori. Nasinyuru ng'o bono bete. Yani kero omonto agotereria okoigwa bobe Mache tingweti. Abarende. Mokane tomosomerere. Antivirus nomonyuta tari bobe by the way. Yantonka ndasa chimbuchi ane kwegwa kero omonto agosaba ogokonya ncherana Nagotebia. Oro omong'ina omokong'u ekenyoro ogaiga korwa gwachete yani abanto bagokonya bagokonya ngakwa chimbande ogasimeka ekabichi Ah bono egento kigasini ni. Recho okomanene mokane. yaya omanyete antivirus abana bagobangetire bakoiba emisiga Abana bane. Yagosaria abana bane rietae. Ngiwakora tonchiri. Ngiwakora tonchiri. Ekero inge koiba amapera nagatacha ebituma nakomerete. Kuri nokoiba. Kuri nokoiba. Mbiyo omonto ari kobwa chimioni chiri. Mwana rire mwana rire una ninche ngobakora. Tombekera nime. Obe, Umanye mwana umanye nje nerite nari ryomuchi. Omotubo omuchi. So bono Virus, toko. taimukagarara Ya ya. Ege James yegiri ngianje tera kitogo chalendo boro. Oh, abana endagira. Antivirus. Abana bagubocha banya koiba mwana. Ngosorocha. Sinte tokomuseri. Nomanyete ngosorocha. Tena bankwana mwana lakini naragokonya abantu Genda. nagokonyu. Genda. Ochabe obwate tabia embe sana omong'ina oyo. Ona ana obwate tabia engiya. Na obwate tabia engiya. Njiro ngimoke omulise tabia eyo engiya bune yawe. Kwabarogire bagonya gukwenderera ekenyoro. Eh, genda gochia josire karara ka. Aya aya. Sora rusi mosacha orio ga marugati. Ya ya ntokumanyeti. Kwenda huko. Kwenda. Atukutambui. Kwenda. Kumpa. Abaibi. Abaibi. Umete abacho kumwange pitisa. Ena ena abacho kumwange pitisa. Ubete. na- Tinda kitwa basomera omanyete. Naye tiga. Nakoroga okumubwata. Naigwe story geto. Nataka kumubwata bikotiga. Mwakresa. Ebose moke akwe. Bigoti. Naroga bokobwata omanyete nche narigereria. Nakira. Nateba nonya igo. Mosacha oisire gokusa Kumubwata. Moke tingiriga. Ujize. Ekwamubwata narigereria. Ya ya umete tinda kitwa chinga musubati ero gogosomera ga. Omusacha oyo. Ena macho kumwange slap. Njoke factors. Mwange dinyina. Antivirus. Antivirus umete umete. Kwanza naigure story erongori erongori nere nkiwachire kori mwana. Ya ya bono bono. Erongori gese nchindi chikwara soge takenkera ende gasitwa gokora iga. Mpaka ng'erongori bana kira omonto akwire egento nigo ogokana. Ng'o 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 nyomba na. Usa usinaye nere. Ya ya bono bono ekero ang'ereria egento ogaria ende asaria. Jetite gitimo ng'ana aria. Antivirus. Ninkomanyete. Lakini twacheire. Takobwata. Naro kokora gokweta iga. Ya ya igari nagechu. Narigereria iga. Aye basi radio bwa antivirus. Hmm? Ekero omokungu agosomera egeite kiane nigo nagechigwa. Lakini ometumetu ase ororwa rwa egebi. Ege James kiane. Gokora iga. Eh. Oro. Naye lakini ase nagotoma kwanza nkwagenda. Omong'ina tonya kwanga amapesi mpaka kwara. Nagotoma iga aria ochi konde oyonde achi gochi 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 gochweria emete paro. Iga aria nakorire kera egento eground nigo nkorete. Igo ngochare amasiga achi gochweria? Ee, twaigwana ne chibesa. Ngire ngateba. Etwaigwana ne 15,000. Yaani naakire ebei proper. Ekiangosabera 50 seire enka namotebia 15,000. 15,000? Ee, to nagambire buya kabisa. Bono ekio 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 okoreta iga, tomwakane. 15,000? Ee. Ande bono togonkoni bono mambia gaki, bono bono marogoba. Ngokonia ase ki inche baba naye nende bono gese naye bono otobwate. Otorigerie otoenene ngokonie. Ki nakwanete nere agantebia 4,500 anto bairane. 15,000 naki chiaika. Oyio nigo akogeroka. Lakini abato lakini abato abachuachi sana. Aye otaigwete toigwane amoigwanete gose 14 lakini yaya ntwache twagamba mpaka 10 in fact. Ntwache twagamba mpaka 10. 10 noe atire atigere oo. Anto barase gantereti 4500 aye buna omosani oye inche nkarora ng'a nabo arapunguse nonye 2500 15000 Aa 10000 yacha gotigera oo. Aye oganchera 15 10000. Bono gese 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 nakenyire korwa chilifu isano nochibwate chiokomenta korwa 10 igo. Naki buna ki chibesa aye nkoge nkoenda nasimeka. Nachikorusia. Gose chibesa ase naro nkwenda nato. Omanyete omonto oria akora egasi engiya baba. Gose chibesa ngochi nkwenda nakuna mansi chiatonya. Iga torang'ake nonya chingobi chioka kokorusia korwa 15,000 iga aria mpaka 10,000. Ki nakwanete nere 4,500. Yaya naye otegote buya. Omanyete na ebinto ebinto ebi mo emesiki eye okonya gotegerera tori gocha ko understand buya. And first neba na I think I think mwakwana gochi 3,000 otari komenta na 50 igoro ebe 3,550 echiao nimete echiao chie top soup. Inkorusia. Eh, gose nomgwataete 50 otare gokwana rende mwang'a mwabaganeti otebe ekeene. Nakorire egasi ogopageni. Eh, 50 yao nkoaye oende maate ochi kobekerwa ogochi Aye egento bono ndakore, tiga nkorigerie siringi chia hamsini gwateba. Aye bono rigia 9950. Ne- Nenche nenche ndute okoboko omanyete naye tokonya kombeka ase naye naki nenche nimefanya 1 2 3. Aye aye gose nero ngoria obegete omotwe gose nki obongo bwate gose nero ngoria. Tokondama igo omong'ina, tokondama igo. Igo naki? Aye kora iga. Onde omotebi, nimbwate edeposit mambia na mambia nagocha iga 2500. Tagwancha, tagwancha. 2500 Tagwancha ng'a chibesa mokobera bono iga. Birenga? Gese 10000 ng'a 9000 yaye. Chire ase nkwana nakuna mega nacha. Bono nende naki togokora rende? Ng'a chibesa nende nagambire nere igo atokore egasi bwango bwango. Gochweria emete, gochweria emete. Chibao eh, chitageka chibao chingiya. Anto bairase, anto bairase, tiga nche godidi nere inche bieka. Yaya yaya mosubati. Besa embugete ngosoa yarenge ekero namo igo 4000 erusi erusi techi chinyore iga. Abarende omosubati oyo nere omanyete ng'encho are omuya mpaka inche nsabore bwango. Lakini esuru, tinarora gochia naki ebinto bikoba. Osare naki? Mbuya. Mbuyande. Ata mbuya nakonyorire nsa iga ntokwana abere atato. Naki obogete rimambia iga nkwarosire nonye tata omino erongori bori? Tata taiyo. Ensara yonsi yanyarire ake otakondigereria nonye nonde iga ndunkari. Nkorigereria onde iga nyomenda. Nkori ore serious ng'a nkorigereria onde iga? Eeh. Otagete konyuomwa? Ee gaki narosire nkari tata anya goteba tobwate ebinto naende mbiya enyomba yoka ndoche. Igo notagete konyuomwa? Inki bono omanyete obuya bwa enyomba? Kobwate omogaka ase amaisha mbuya are. Bono nyomenda, ng'a aye otagete akonyuome, mara mwejirani rogoro aria, mara brayo rikori goika, mara kevo amatoke maate, Mara ng'o orobago ng'otete akonyuoma? Bono bose bonsi ebagocha bankwanera, nkora nkora nkobakwanera na inche narora gose nserious bare, eh alafu manye korora ng'a ngochora ng'a omuya bono. Nyomenda aye gose okobakwanera mpaka mwakwanerani eh? Ekero Bono- okomanya omonto ng'a serious are, omogotenena nere mwakwana mwakora, mwagenda, matoke maate, Yaya, mwakemba bose- tata omino chikoni. Eh, bose ndiri mo bono Togokora bwango twakora, nari nkorora gose nomiyare. Ekero mokobera nere nari okomanya ng'a nomiyare. Ee. Gwasarekire omote. Kera omonto nkobera ore na kera omonto na kera omonto na kera omonto, agotige, otigare Yaya. gose aye intebi ng'o ng'o Nabaya ngokwanera. bonsi bono ntaete onkonye gochora, Ng'o gose onye okogokwanera koroche bono iga, nababe. ng'o okogokwanera. Na omonto oria omanyete aringe onkwanera aria, oria bwa ekwaya, alafu oria bwa omokatikista igoro aria ngonkwanera are, alafu baria bagora oboremo moino iga aria etundubari, alafu nang'oo. Nori naende omomura na noroche riria riria kware korwa kwarende echiro riria oria gwatonyorete nere, oria nere nkonkwanera are. Ekero bakogokwanera nki bakogotebia? Karantebie. Gose nserious bare, bono naro nde ontebeti nkonye bonsi bagontebia nkonye omobore. Bono, ntete ontebi ng'a omuya. Tiga nakoboria, kwanya koigwa? Omanyete, nonya na ebuku abasacha mbare polygamous. Abasacha mbancheire konyuoma abakungu abange, lakini bakungu mbancheiri konyuoma basa konyuomwa na abasacha goetania oyomo eh. Bono Eh. gose tindanyuoma Kare nkobapima. ndaragotebi, bono aye orakwana na oyo, o- oyo agotebia egento ekeng'ao rero oigwe mbuya, mambia oyo agotebia ekeng'ao oigwe mbuya, mambia ende oyo agotebia ekeng'ao oigwe mbuya. Oroche tonyuomire na abasacha abwo bonsi? Yaya mbaranyuoma, inche nkobapima to nkobapima kwanza. Ndore ng'a omuya oria torache tomenye nere torarosie efamiri alafu naende bang Yaani bangorere nyomenda nonye na eyanga nabekire eye nyomenda igo, abasacha narabokire. nkoraboki bare. Eh? Bono abasacha mbuya ba mba yaya abasacha ebakomboyia, oroche naberire minto, eh ndabogete, eyanga nere eye yoka yoka Bakoboire, nkobe ekero eh? kwabeire nabarabwo bakoboire. Gose mbampromised chianga, tiga rituko ria echiro rirache rikorore. Nyomenda ngotumekwa ore na abasacha aba bonsi pi, otigare korabogete. Bono tiga ngotebi aye nomwana omoke, naende bono otakeire oirengererie, ota ochake gotiga gokwanera abanto aba bonsi ogokwanera bono iga. Bono ng'aki nkomenya, na gochia ngocha Roroche bare obere- bangorera kangumu. Roroche obere mino, eh, omosacha oria ore serious ng'a agokonyuoma are, agocha iga na goakana chiombe naende mogende nere, kwaigure? Tekonya kominyoka na abasacha aba iga Bono oyo ore nyomenda. serious ere bono ng'aki akorekana ase eng'encho bonsi abwo twaumeranire ebare Roroche serious. roroche ekero ogokwana na abasacha bonsi bonsi kwa give in, kera omonto ogokwanera omotagete, agotagete omotagete, egocha goikera bagobekana amo baikaranse iga, eh, bachake goteba egesagane keria gio kiane Aba eh, mbamanyaini. keria abasacha aba bamanyaini, kwaigure? Tiga kong'ainwa ng'a mbamanyaini. Gose nabe ekenyoroma, bagocha goikaransa batebani ng'a oria bwa okiondo netire, oria bwa okiondo netire, omanyete bono tokonyora mosacha, tegerera mino, gose bono aye koroche omosacha oyomo oria oroche ng'a oyo iga nserious are, lakini tari aba gwakwaneire aba iga yaya ase tiga bagokoira, oikaranse Mbang'anchete. obe, nyomenda korara na omosacha tari agwanchete. Bono tari kora nonye ndiri togokwana nere iga nkorora ande amapenzi, tari ng'a ndiri tokwenda twarwa twarara rioka. Karategerera bono ngotebie. Nokwa omosacha nabo ogokwana nere saii agotebia nagwanchete gagotirimboka gochia maate, anyore omoiseke oria omwabo bochaberi, amotebi nere namwanchete, kwaigure? Bono abasacha mbari bari bari baba, egento ogokora neke, bera mino, esike eh, kaba omonto ogokora egasi, rero naro nonye risiko tori kwabusa, nonye binto tori gosibia ogobitiga ogotantara igoro mpaka marogoba. Bono Bera otarari kende, mino. gesare ndakoboria otarari kende nokore egasi. Genda mogondo, iya ebiasi. Okiondo nasegete bakanyama amanyabwari. Kwaigure? Ngokora ng'ete bwogo iga ong'e rikairo mare Aye bono rituko. torabokonyuoma. Yaya nabo nkonyuomwa omanyete. Tegerera bono buna ngogotebia. Omosacha omanyete ase orachete baka kare, nomanyete bono? Rituko ntobereti matuko abere atato. Torochi ntomenyete nere? Bera mino bono. Rosia endagera eria egotoka mino karia ere. Bono Okoenda nonya ndoche mpaka omosacha oria ogwanchete ache airete ere buya. Yaya gesare, bono ndaikaransa nyomba iga oroche, nabo ngoikaransa minto rituko riera, onde taiyo, mosacha taiyo oitire nonya isiko iga nankwanie. Ase mbuya nsoke para, Origi. bando tari ng'a ndigi, bandora bankwanie kai. Igo Inche nyomenda, tingoikaransa otete gontebia ng'a nka naye pi. otete korigia omosacha. Tari inche nkorigi, ng'ete para, ban- bambugerie ebichuri ntenene, tokwane. Obomwana obomwana Tari ng'a mborakorwa motu bado. Mm, inche nakong'ire, ntete by the nyomu. Naende ekero oro ekero oisigete, roche nonya mbochaberia riria bono agotebia ng'a akwangete, ekero oisigete amaete ng'a noisigete, omosacha nabo agocha amoborie ng'a naki oroche omwana oria gokia aa, naki ere iga na iga na iga. Yaya Kwanza yaya, etwangaine, Yaya, oria Bochaberi nomuya. akong'ainereria abwate abatebi chistori chitaiyo, Takogote babwate no bantige. eh, lakini na chistori sahi nabatebia akobatebia echi ekeene gekora ngokora ore bo. Tori kominyoka na abasacha? Bono gose na abasani bane naende mbang'anchete, bono aye omonto Kiri onche bono gose iga, twa- igo buna twancheti ngogo- osoro. kara igo bono buna ngogotebia, kiri aye mino iga esike iga, nonya na antivirus iga okonyora onyorire omosani omotebirie ng'a naki omwana oria, nonya na osoro, agoteba omwana oria nomuya akoroseria esifa, kwarorire? Bache mino iga, onywe omotegerere, otige konya kominyoka na ebisu, kwaigure? Bono rirorio onye gotete nkaranse kankire, ompromise nkondigeria ore omonto ase eng'encho inche nimaete ng'ise goikaransa iga mpaka riire, naikaransire ang'e amatuko atato iga riria tata arore atagenda konywa marwa, monto taiyo ogoeta. Bono kero ogontebia Kero ng'a tata omino arore omanyete monto tagocha, gose nomanyete tata gose omino? naberire no nondiri nkabera tinkoreti rituko aba lakini nkabera korwa mambia mpaka saa tano iga, onde taiyo ogoeta. Yaya tigana, tigana, aye noche onyore omosacha inche nagotebia, genda aye Rirorio oisike rirorio kwanza. ondigerie tari ng'a inche nyore, takomanya ng'a nonye nkaransete minto iga ache. Rirorio ondigerie. Ogokorigeria nakong'u, lakini kera isika kwanza. Gose ning'isigete gaki Gesare. Baiseke ba rero mbari koirwa matoke ime, eh, echikoni, ngokoira tata omino nkoruga ore mwaminyoka chikoni gose okagente tomaeti Bono nyomenda. bono Gesare bose igo Tigana, ndiri ah. tigana, igo ndiri Ndiri lakini natokonya rikoni gokwana. ime Naende egesunte. naende totebia onde naye bwekomaete Abanto totebia onde. mbamaete, abanto mbamaete. Yaya. Bobe. Ngai bagochi komanyera. Esike. Tigana na kobekwa amakori ime, tigana kobekwa chikoni, tigana kobekwa amatoke ime. Bera mino, lakini ninche ngotebia gose ninche nyore akaya iga ngocha kogotebia, kwaigure? Eh, esike, kare esika kwanza kora egasi ere mino. Igo bari ng'a intwe gobakwanera. Tigana babo Brian ase taiyo bagokoira, Brian Kevin ase taiyo bagokoira. Ng'a nantebete nkongorera are eyango omanye. Tigana tagokogorera, ganya gagocha gokogorera oche ontebie ng'a okorete iga. Oche oche gose nomanyete mwane, oche oche mpaka ororo. Sawa sawa, aya bono naganyire aye omondigerie rende, igo nchakire saisi, korwa bono iga ng'ende nkaranse ka. Genda ka, genda orasibe ebinto biria naro kwanza otigete ogotandara igoro. Kaba omo omosafi bwesibi. Sawa bono, ntokonya koumerana rende. Sawa sawa. Aya. Aya. Igo bono. Eh, bono nsaa saa tisa chire. Nki nacha? Mbuya gotera korakobosi oratware ebirenge ribinge, gotera ngo nakorosia, ouru nateba ng'a torike amatera ebinto mbire na samusire kare moiywo, orore ndike gotera korato koratokonya, ng'a Christmas Christmas no Christmas mwana o Nyasaye. Igo na amatera nacha. Mbuya tiga buna nkorika, getong'era oria embarabankwa mbaraba mbara abankwana aba abanto mbarabankwana. Gotera okwo, chibesa nchire orwa arwete chigocha goikera chigocha gotoikera abasani, chianyorire sana lakini rende ntwegenete ng'a nchiche chigusia, erinde chitokonye, amo na abagusii. Inche ekero nacha iga iga namanya tari ng'a mbesa nacha na amang'ana aywo ya abasani ogontebia, ebinto ebing'ao biandete iga iga, gose bono tari aye gwatomete gese are gocha ase inde. Buna gwacha iga gesare ogotebia oche. Naye kwamotebetie andi Obe inche namotebetie igoro nabo nkweba, abanto buna bantometi biane gocha korika amatera, nabo ngotantana ng'a ng'ebe namotebetie. Igo nomoteri ngocha ore kwaba omoteri? Okay, chingero chiabo ki omanyete gosiaa tokonya korika ng'aki, inki torarente ekegeni, oroche buna ense egendererete iga, corona eye, egetente abanto nyomba bare quarantine, goika tobabekere ebinto bagotegerera bono, nkonya kwerigia inde buna omosani, nkonya korigia inde purpose life yane, ndore ng'a ndanyore geko assist so I am sorry, igo bono gwachire iga saa saa tisa chire. Gesare nakwanete nere, Gesare omanyete omosani one nare sana bono, nkonya korigia inde ng'aki, ng'aki bono timanyeti, ng'aki ogendererete esukuru mwaigoire inwe gose omanyete esukuru eye nomoranyore mwaigoire ore nonkorora esukuru chisiekire. Gesare kwamotebeti arige omwana bwa esukuru? Obe, aye konya gwakorire? Ee. Mbuya nabo nkweba, mate okay ooh eh konya gwakorire esukuru na na mate gesare nere tari gochia gontebia binto bionsi agocha kobutorera bike bike, rende mbuya, nagokire sana gwachire, aa nonka, aa nonka gochia magega nkwende. Aa nase tokogacha ebituma tokonya gosia bike bike, gochia aria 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 nase nkorara, aa nero tochi buna bono buna ere iga, nabo toikire bono tochi ng'a mbuya tore, Mbuya tore mbuya tore, lakini eh bono. ndabori natebiwu ng'a ninche ngochia koba omong'ina bwenka ndoche enyomba eyabusire ng'aki bono yaraba iga naende emeta abasae aba motara motaranyoma chinyomba chiaino echibwatekaine. Enyomba eye omanyete na ekara omanyete nonye naye ekero okonyenta omogeni ache bwogo goika oekarakari, obekabeke ebinto igo abusabuse, Igo naye kwabusa? chinsu okay enyomba eye nabo yabusire buna erabete iga, inso nachiyo, naende bono omanyete na inche nkwabusa, no naende nonya nonya omonto ogocha koba omoruki one neba naye neba na omonto ogocha. Nabo nkwabusa nero nabo ogo nabo agotumoka omosubati nabo agotumoka ere agochia korosa kera ense okaete bono, ense eye buna ere iga, Igo ase bono ntete naye omonto. kwabusa tobekera tochakane kobekerana ebisukoru bono, kwabusa enyomba, naruga, nasibia ebinto, onye naye kwabusa, onye kore na oboene ng'a naye kwabusa. Ebi ebisi, ebisi short form ya ebisangio. Yaya tokobekerana chitani chia ogosibia ebinto. Ebisangio gosibia aro nainche nasibia mambia. Mbuya eki ekerabwati torochi bono onya komanyana tore, bono okay nabwate egento masi gose okay, aa na omwana naende nomenyete iga iga, naende buna nde iga oroche nabo timbwati bokora bonde, ne ekalenda ya 2020, onye nabwate nonya ya 2020 nabo ng'aki omonto na omokora are. Abe na omokora ore, yanga eria yanekeire amauga na eyango. Yanga ki? Nang'a nere yanekeire amauga moino are. Ah. Naende nabo natebete, okwo nigo ba omosubati na ominto agasarwa korwa bwoye, akarenta omwana iga, omwana oyo akoria endagera iga omwana ochi, omwana akoria endagera ochencherigwe ebi ochencherigwe ebitambaa kera ense nere eria ebekire iga aria eywo kwarora ya manjano, nere ere iga abwo ng'a kwakonyerora naende ndoche ng'a amauga taikororokana buya. Gose nare korata omochie ndore ng'ai na ng'ai ngocha ng'ai naki Eh, omwana oyio endaye iga ekomoira bobe, endaye taigweti buya ende emosarekete intwe tokumeti ng'a nki kegendererete, lakini naende aywo tabasa gokoita omoyo gose tabasa gokonachera ekerengererio kiago obase gotwara buna omonto, ko tore iga naende twaumeranire igaa, oroche inche makumba eh, tindi makumba? Ee makumba. Bono onye tore twaumeranire iga, gesare ogotebia magana abere atato, ogotomire gocha erinde too inche gokorokia mwane esere, naende buna twateba ochake amang'ana kegima yaani ochake ensemo yago ogokora tima yaani okore ensemo yago buna nyasaye ago achorete omosubati abe na omosacha abe timanyeti ng'a nong'igwete gose nagotantania. Ninkoigwete, abagento nkere otarambeka boronge ase eng'encho naende tochi gotebia Gesare, nkoibere esiri. Eki ntakobeka boronge? Ee. Okay, ng'aki. Gesare antebeti, ngocha koba omong'ina o kabere, monene naro. Nteti inche Ng'o ogotebeti? Gesare, naende tochi komotebia ng'a ninche nagotebeti. Gesare oyo oyomo? Eywo ne esiri. Ah. Toche bono ense eye na emioyo temanyaini nigo rigiya torarorane bosa emioyo ero egetantani agagotebia ng'a igoooo igo omosubati omotang'ani aro. Naro ororo ee oyo okabere okorigia akamanya gontebia inche tokwane, lakini nganye ontebie igoro ya oywo omotang'ani torochi bono kwangambiri lakini oywo omotang'ani kwebachire torantebie kende. Okay gesaro tochia nomobwatani are. Nomobwatani are ndatebe omobwatani oito ase ekerengererio tobwate, ntagete komopinga mono lakini naende ntagete komoegerera ase oborimo bwaye. Ekeene nkeri ng'aki, inche buna nde ekenyoro eke nabo onde buna ondoche iga, nonye na chisabari torachie gotara, neba nchichire toraende nonye ase toratare, ndoche ng'a naye orambwate okoboko amang'ana amange timanyeti, nonye no. Nonya nokoumera nyaroka, nkate ng'a ondegerigwe igo ndabwate okoboko, ong'orokie ng'a ng'aki to lakini naende nimanyete ng'a nimbe active, tingosim okay ntari gokora gosiywa ekiagera kerabe obosoku, igo ngoteba ng'aki, yaani nsa ko nsa kobwata okoboko, tingosira nchera, naki ndatebe so timba. Tari okorigia abande, yaani komanya ng'a omosubati ning'o, ng'aki Adamu na Eve. Nigo tomanyeti. Eh? Igo tomanyeti kende. Gose naki Igoro ya ngoteba ng'a abasubati. naki ngoteba ng'a nari nchagete, Mm. okay gesare na okay tingo tingogokwanera iga ase ore, ekiagera ngekwana nonye nere araigwe bobe. Bono ng'a amo togochi komenya karantebi ingo eki otateti gontebi ng'a araigwe bobe, gesare tari ere togocha komenya nere nyomba iga iga, ninche naye. Gesare buna okay, omanyete inche omanyete na omosani inde bosio abanto mbamanyeti gento ekio. Bono timanyeti ng'a gose na omosacha oye otari sabu ngiya, gose na amagoso bakabwate abamanyane, ekero nkwana magesare akaranga ching'eni, mabuta anywera, ong'a nyakorigereria ng'a egento eke gesare iga mbuya are, gose ore ekero aro okeyia amabuta, bono ngocha konya koiboria ng'a Gesare gose gakabwate ekerengererio kende ntamanyeti gia kabere, lakini rende natiga igo ng'a tinteti gokerengereria nte ng'o obwate okore tingotaka korengereria gesaku ekio. Gesare tagotaka gotu kogosera omogaka oye osoro korende, embuya yaye eorokeire ng'a nabwate ebirengererio binde, kero kende gocha asende. Tochi bono nonye nabo ararore ng'aki makumba na gochia tatware bokabara, makumba na omonto otoererete, tinko osoro na omobura burwa aroche abakungu baye bache mbare bairanete bande, bono. Igo nore noboene, ng'a Gesare tari mang'ana okomobekerera, ase engencho onye ndiria agotagete anga tandeteti tansiganeti gocha asore. Tobasuchi komotebi. Tingokwana. Bono nyomba ng'a bono nabo tore iga ebitamba mbire bire ebagi amang'ana aya ntagokwanera, ebitamba mbire bire mari ngokora kende egento kere aria ase nkorara, erumu ime, nkorokia ebitamba okwara igaa. Bi'amaua, ebinde obeke chinyasi buya. Ngaseti nchiyo, mbeke chinyasi. Chingaseti kwanza buna eye yasogete moiso onde, nanyegorete, ntete erongori nere gotoa kobasa tiga ng'ombe ng'a kwararire rero ekiagera okayokoirera gochia egaseti erongori egotigara maambia, toche ase obwamo tuna chingaseti nyomba engima. Korwa mpaka moino, nabo chirare nonye nyasi eria ya moino, lakini nere tinkumeti, chingasi nabo togocha kogora tomente enyomba engima ebwenere. Abanto ko bagocha iga batebe ng'a makumba, makumba na nyomenda oye ba mbuya bare, ense mbuya ere, na nyasaye okagete nki akare gosesenia kerokio gose ebinto ebike ebike nabio toko togochengera. Tari boigo? Bono timanyeti gose no nomenyete gochia ime aria nontete eroom eroom ngochia ime aria. Nogochima aria to. Bono gose omogeni nkoraikaransa orandoseri nonye na erikairo ndanyumbe chinguru tomanye gotara gochia eroom. Oo rikairo, rikairo mbura rirorio nabo rigocha, natete koo esabu nchire ng'agete, nagoteba ng'a amatero nare nkorosia bono iga, amatero aywo, bono iga nabo nabo orarore omonyomba eye buna ere iga orore ng'a binto mbiri nyomba eye, tokomanya ase ng'ai agosoera. Inche tikwansa Tokomanya ng'ai tata akogora inki oanchete. Naye naye ng'achete aye buna ore tonya korosia enyomba yaito ng'ora ng'ora. Enyomba eye yaito bono yabe eye bono neyaito. Eeh neyaito eye. Okay, nyasaye mbuya mono. Igo enyomba bono eye neyaito twachire amo. Sawa sawa, bono nyasaye toramosabe atosesenie, igo ndakosorore ng'a tosoe gochia aria ime aria, osieke egesieri keria kabisa. Eredi nagorete amasasi ya Fred amayia, tobeke amasasi ya Fred amayia, tobe tobeke eredi eriogi, amatera nare ya ekanisa ya ekerisi kia kwende, eke kia kwende kia kia nyansara, tobeke amatera gete arabwo totegerere, naende tondoke kabisa ekiagera tonya goteba amatera ane nkorika ande, otegerere nyansara ng'aki bagotera, gokorora togo togotibana. Goitifa, ontebie ng'a hapo si sawa, hapo si sawa, tokarema aria to- to- togokora yaani tokonya ko kochiana katika ehali eywo. Bono ntogotegerera iga iga ase oborabu rende inki togochi goesiekera amari nari na omogeni nacha naka Obora- omonto otonyora iga iga. Oborabu mbore maana nabo tokodirisa. Mbore mari oborabu kwanza mbore mari bore obotindi, bore bore mari bore obuya mono ere ogakwansa tindochi ng'a gese ng'aki ere eye. Ekero akora iga inche aro tindari kende korwa nakarwete ase narwete, ndosire aye rikairo tomanye Igo ore kwenda enchara? Inde enchara embe. Avocado chiaye nkoria ore? Eh. Abwo ire nkorare iga, ntomane omonyo toiyo kera goika ntome omonyo, omanyete avocado oria tabwati omonyo, orase kochiyekera orie chinyigo ekiagera omonyo noro ora Ninarete koria endagera enyinge ero ase ase endagera oche oebange, endagera ne enyinge nkoria. Nindoche buna otichete, tiri bono nda omobere na endagera ekiagera, mobere tari tari masabo orasabwe. Eh. Sawa, tiga nkorigende enchera ngokora, chibukato nchirari nainegeti chire noo chire mabwo ase abwo ase oborabu bore maro nogoteba noo chiabukato echire, naende omoyio iga nkorenta na omonyo omuya komata aria nkore, erinde totumie chiabukato echio, tobeke na eredio nateba, tonya kosiki chinsa kiara gose rero jumapili nki bono jumapili aro nki omonto orakore, kwanza jumapili ero, gose niyo ogotuboka. Nabo igo. Nyuma ya okoenda ekonda ewiki engima ng'ina naende orakore. Ogotimoka. Eh. Na Nyasaye agosesenie, onye abanto bakoibora mbakoibora nki kiarenge ororo gose ne ase mpara mpara koranyore kia omonene Nyasaye. Nabo igo bono amatera aria kware korika ntokonya korika rende totare Eh, aria. naikera ng'a na bono gotera oko kwanza gwanchandire, mbara gotera oko, nsamusire nsamusire karamu eywo, nsamusire. Mbara abanto mbara bankwana, mbara bank abanto mbara bankwana. Ekero nsoa chimari, egento kere kwende kwende ebeat nere aa, etete gontantania ng'akere omonto gete producer nere ngoakera, onchandire omotwe. Bono nkware gontang'ani? Nkware gontang'ani? Ngotang'ani? Eh, gochia aria. Eh bono tiga Aba torarika tomanya kwenda gochia imare. Nagote ng'a nokoboko onde abwatwe. Eh torarika bono alafu manya goko tiga ndakobwata okoboko, Eh, gokonya oko nabwo korika, nabwo oko nabwo okorika. alafu tomanya manya Mbwate oko nkobwate iga? Igo nabwo nari buya? Iga. Okay, sawa nagotebi ng'a timanyeti gose Sara nagotebeti kera egento. Ekero inche bono si okay mbuya, na omoremu Kwana onde rioka. igo nkwana rioka? Eh, ndoche okonya gosoka soka, kwana rioka. Igo tokogechigwa? Onye ning'eti okoboko oko ase riria okwane. Eh, nabo ogwete, gose gose intwe na abanto abamo, twabeire efamiri eh, Okay. gose nobwate ebirengeri binde. Bono inche ng'eti korwa igoro. Twakwana twete rimari, ndoche ng'a isiko aa, Yaya karete abana iga baria iga gose bako gochia imari nonyare goeta. Okay, tiga ng'eti. Tari igo, oko. Oh, okay, okay. Ee iga bono. Eeh. Nki okwegosera? Nkorura? Ah, ntari gokorura, ngonya koeboria ng'a chinsa echi chirochio. Kwana rioka. Esare ndakere mbuya mono twana gochia rende ng'a twateba karamu eywo onye konyesamusa igo ekiagera Twende rende eh ta ntang'ani. twagenda tang'ana Gose gochia abwo. naye ogontang'ania enyomba ne neyai neyao naende neyaito ntang'ani ndarora ong'orokie egesieri nkeri. Esare nonya nagotomete kwandetera ng'aki okwa gaki yeso. Ngochia mabusa ngochia mabu eh totumera. Sieka rende omorangu. Okay, tiga nsi tiga nsieke. Naende tobasa gokura igo. Kwani nko- nkonya gocha? Amanyambo baichire gochima iga. Eh, tiga bwatoke. Naende ogokura, nabo ororete iga. Tore chisarani amo gose ere. Eh. Soa, soa rioka igo. Ng'ora. Ng'o. Eh. Gocha beri bono okwana. Makumba ng'ai ore? Ndatiga ndabeke ndatiga ngobeke ntana boka nsoke. Naye kogwacha otatangaseti no ng'a ngocha ore. Korende inchuo karibu, karibu nachire gocha. Tiga ambeke iga. Tiga nche gocha iga naende. Obe, nebire kwende. Egento kia eng'encho sana, sanitize bono torankwanie, ekiagera nabo ebwenerete ekero ogosoma omochie bwa omonto, eh mbuya, korakora sanitize yaye, enyomba eye, pore, nakobekera, tiga nsanitize iga, to to tomanye gokwa omanyete ke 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 karibu, igo na amache gwataka nkorentere, tiga nyetiga tiga nyebangusa nkamokere, kwanyetiga igo yakamoka yoka, goika momanye ebinto ebi, nagorete supermarket. Oo. Ntoria supermarket no original. Okay. Yes. Inki makumba? Nomanyete lakini ekero twatigareti amang'ana twabwate twatigete ang'e. Amang'ana nande? Amang'ana eh. Obe eh bono eh ah kaba rigoso sana tiga ngotebi ng'a ngachiri nonya bono nabwo ngotanga tokwaneti ing'ana eyio gocha naende kogwachire nyomba notiga amang'ana ayio tiga tokwane ebinto ebiao. Yaya inche natete komanya omanyete antivirus inche tindi komogena antivirus nanya komogena korwa nonye nonye bono naki nachera amang'ana ong'e To- Tokwegena antivirus tinkwegena yes Yes! Bono kwabeire omokungu omong'aini. Tiga ngotebie ng'a bono riria ong'ainiete. Abakungu base gokobwegena ekenyoro ekeba ekenyoro eke kera igo igo kerabwenere. Tivirus tokomwegena. Pi. Pi. Yes! Yes! Mpaka amanye ekeene korwa asore. Ekeene gekorwa asore, tari ase antivirus. Ekeene korwa asende. Ekeene kabisa. Kabisa. Lakini tokomwegena. Ti Nabieka nageneka. Um, gochabera ndigereri Kabisa. Kabuya. nondoche kabisa Buya pi. Nimanyete nobwate obororo lakini ntebi aye. gochabera inche nomwana entakana Nimanyete. noroche oborimo bore moino are mpaka bore mpaka ekerubo nse Mm. Noche oborimo buna bong'ana, riroba ritobu ritoka riabekirwe aria ritoke riko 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 rikorusa riko rikobera, ritoke riama kweri kweri. Igo nki epoint yane iga ekorokwa iga, igo nkio ntagete goteba, igo na omosacha ande seito. Naende tinkoba omosacha nonya tinkoebeka buya ntware people bane. Ekene. Bochaberi entaka nebwate buya emenye, nebwata buya, nekuna amakere aya, nekuna ngocha, nebwata gocha, nereng'ani obosio na tabarigereria motwe. Tobasa korigia ensemo, ababisa nabo bare igaa, abarogi nabo bare aa, abanyanabi nabo bare aa, ngogoita bare bono, ekiagera omwana nkogenderera aye gochia motwe. Nibwate buya ndori mo. Bochaberi nomera rabera. Nontegerera buya sana, nontegererete? Nomera rabera nanyora ng'a uh eh eh, egesi kiane nagochi rero Nyasaye mbuya mono, narigirie amatuko amange gwansesenirie. Rabera tari tari ng'a ekero nkoroka ng'a rabera ng'a ng'a mwegenete mono, tikonyara kwegena mwanyabanto, mwanyabanto na eng'iti embe. Korende, ogotema nkong'ana koirwa, yaani ng'a koratema twaye. Momanyete ng'a gocha buna bono enkoro yane yonchoka naigwe ng'a ekero oroche nkorwa nabwo ogoisika aria igo oroche ng'a nigo na egento keria kiangecheti. Ayio egento keria omanyete serious kiarenge nabo gwatachera antivirus inse aria bono iga ase nyare koyana eh. Nomanyete ng'a nigo narangeria gocha beria oche nyomba, Inche eh, oyonde rabera ocha nyomba botuko. Twarara twatumokire. Nyuma rende esafari ntambe noche buna inche mono ngokina momura omokene na egesora ande. Nyuma ya esafari ntambe nesachire narwana esegi narwana esegi, inse chiarire mono nkorara twatumoke. Igo yaika saa tisa. Ngong'a antivirus, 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 nkwaegosa ng'aki, Orotarenge? nkwaegosa ng'aki, bagocha be naraire, Nkoigwa ah okay, ng'aki omosubati oyo nki akagokwana, nkomokora ng'a buna nagokunire iga. Omosubati oyo ase akorigia mora, nkomoboria ng'a nki okorangeria antivirus inde iga iga. Erieta makumba, lasima rirokwe ria egesongo ase eng'encho antivirus eringa corona, igo naki kwa igo oroche ng'a ribwenerete kong'itana. Egento eki kiangechia, kiagera rituko riria naboka mambia yaye na omoro gocha bwogo. Omoro nanyetugete geita nenge ng'ite omonto, ngateba tindi gosoa na moro, ngosoa na omoro amakweri abeire. Naende omosubati oyo ngosoa bwoye omochie oye iga omo, na omosubati omuya omonyakieni oroche buna otererete iga baba buna inche nigo buna inche nkonya gogotonera iga eriso. Igo gwateba ng'a rabera botuko are korangeria antivirus. Akorangeria antivirus. Simi nere rabera abwate, ngo- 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 ngomoebereria okorara, ase goika obe omokora, nkomotebia ng'a ng'ina mama morara, mama morara, mama morara, okorara. Ngoetia okoboko ng'ora, kobwate esimi. Ng'aki ndanyore antivirus arikerete rabera ng'a I love you. How? Antivirus namanyete korika nonya How? SMS. How? Tanya korika SMS? Inche gaki ataranya korika Yes, SMS. yes. Nagotebia tokomotrust. Gwateba tokomotrust eh? Tobasa komotrust. Lakini, lakini, Rabera macha. Nanche tingotrust Rabera. Nanche, Rabera aye. nanche tingomotrust. Aseki. Inche bono noche ng'a na omonto mondo atrust. Emine tina. Rabera na antivirus. Bono Rabera na Igo mbaumeranete. Rabera macha korangeria antivirus botuko. Tobasa kong'inyoria egento eki kerase kong'inda ase koirwa enkoro yane bo. Lakini gaki antivirus gwachandire. Inche mbwate obororo antivirus onchandire. Ng'oro ki ng'o nabwate obororo, ng'oro ki ng'o? Mbwate obororo tiga. Ng'oro ki ng'o nabwate obororo buna. Inche bore in action. In action to. Ina igo in action tore. Ach, tari bono iga. Na antivirus, ndore antivirus iga. Ach. Bororo bwane borayare. Bono nagokoboria ng'aki. Makumba antivirus onchandire. Oroche konachete Lakini bobe. ate iga aria omanyete omanyete naba nabapimete iga korwa etirisa nkata koramonchwatera ase eng'encho amang'ana aria. Riria gwachete mochwate. Nkasoka ga ase omanyete kwamotachete igoti igaa mono, nkarora ngokware nkasoka isiko gocha Ah, okaigwa buya? Okaigwa buya? Oria nare komong'enta, nabo bono tondiko emong'ente. Yaya to. Ng'iche bwoka. Okay, agote abana bane batigare igo. Eh, abana barabwo omanyete abana Nyasaye akorenda, abana naende abana ba Nyasaye. Antivirus namoboretie agantebia na mang'ana arabera na oborimo. Na eka eka ah igoro natete mang'ana ekagera ngagotebia, ng'a ekero banyorerete na rabera, nonye narenge para, eh, omanyete nasitokire ng'a rabera botuko akorangeria antivirus. Rabera oroche arangeria antivirus. Antivirus taranya korara nyomba amatuko abere. Oroche inche ng'ina nanye nkorangeria. Eh, rabera onya korara nyomba amatuko Inche mbwate okogana naye nanye nkorangeria. Obe eh? Eh, na- Nakoboria riswali, rabera onya komiss korara nyomba. Mbuya mono. Jumatano, iga ng'aina amatanga akare sobo. Jumatano antivirus tararire nyomba. Bas, bas. Torochi. Torochi. Nobo barenge amo. Eh? Bono ng'a omobe gati ya antivirus na rabera. Eh? Ekiandiete ngochi konyuma ye. Lakini antivirus gwansaria omoyo. Yaani makumba ngotebi inche. Nikwete nkoro yane yabonekire. Okumundira nkoro. Pi. Kumundira nkoro. Pi. Nkotebi enkoro yane yabonekire nonya inche nkuna ngoigwe gose nki yabonekire. Nkuna igwe enkoro yane. Enkoro yane igo ebunegete. Rabera ongoseire. Bono makumba naye. Yaani lasima ankune iga manye koigwa enkoro yabonekire. Eh yabonekire. Nonya naye tochia yabonekire. Torobwati tokuna yane. Kei, inki eke bono gwachakire naye gokora? Nakang'a tobunire chinkoro twensi. Ayaya, tobunire chinkoro ee Tobwagati chinkoro bono. chiaito nenchi. Ntware gochigitera ase eng'encho eye. Gita eyago nenche ngite eyane. Gose tochigitere chinkoro chiaito amo. Ee bono, sibi yaya. Yes, tochigitere. Ah, tari amo. Takombwata igo gaki, makumba. Ebo bono igo oroche embunere ya nkoro, naye otete go Tiga otete tochigitere, gotagora. tiga tochigitere. Otete gotagora. Tiga tochigitere. Ntabikie naye bono gwachakire. Etabi. Ntabikie gwachakire. Igo mwana nyomba etabi etokombundisa. Mwago nyomba, igo igo tindi mokandiverasi mwago. Etabi nagochika gocha. Tonchigeti. Riruba riria serikali yakonyorete ase ogocha mwa mokungu. Oo, igo gocha komanya nki kiagenderete. Ngwatomera tomotureti onde akorangeria oche mwa makumba. Ayaya. Inche nateba. Ase bono orore enkoro yago. Onye chinkoro chiaito chiabunekire tiga tiga twagachire chinkoro. Yeso, Yeso. Bono ogokonesa emechando yago nerere Ng'ororo bi'enkoro nainche ngokorerere eyane, eyane kwanyianga gwanse. Ase eng'encho nataka komanya ekeene, otete gontebia bono ng'ororo bi'enkoro Eh, bono naire- naire- Ngigebe, naire- naire- ngigebe. tiga twagachana. Makumba, kaba omonto omuya, Tobekana riberera. kaba omonto omuya. Toroche baria batwangire. Ba, kaba omonto omuya, nere kaba omogaka omuya. Aria Omosacha gwasarire antivirus. omuya. Naye gwasarire antivirus. Na- antivirus naki- naki- Naye kwamosariri. Inche namosariri. Omosacha omokoro korigia abasubati bande tori komotingia. Eh, tari nacha agonsomera igoro antivirus. Abakungu aba ekenyoro eke nkono batagete Eh, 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 oyio orabera. Tebia rabera gakorora antivirus. Basi bakora. Ah, mm. Tebia rabera gakorora antivirus atige konyegeria enyonga. Sense, karwo. Abakungu abande oche bang'abe igo igo mwa igo mwankonera moche kondetera ebitina bwane iga. Kwana kabisa. Ng'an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 g'a antivirus, antivirus. Inche tiagotebia omosubati oria iga. Rituko okonyora agasacha akwo kago. Akwo na tari gasacha gose ne ekamati eyio yago. Tokonyora ekamati eyio ndanye buna tomanyeti. Tutapatana mbere na mutanichua. Basubati bosa kabisa. Mosubati oria omote omwebere nomotebi ng'a omosacha ogo nomokora, omokungu one nomokora, intwe twatigete tore abaene, ntogocha amo ng'a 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 Kwanda kabisa, tiga kwanza ogosera, kwanza ngotebi ng'a kwanza nkwande antivirus yabera bono. Mosubati omoriri kabisa, ochire komera orire amatoke ochire komera chiju pwo! Mh, chindenda bosa. Yaani konya antivirus okong'aina kumbe igo onyuomete. Yaya baba, bono gese nime nchi gese manyete ore omanyete. Inche yaya timanyeti inche narenge esukuru ng'ai nare komanya Ah, gaki. yako aye rigo gompima konye nomanyete totebe ati konye topimaine omanyete engencho nere konye topimaine esitagete. Nomanyete inche ntamenya risabu iga iga nang'i ng'ai baba ngochi komanyera gaki antivirus. Esukuru ero gwakorire? Esukuru nakorire. Erende bono gocha gokoganya narenge oroche aye bono gese eri inche omanyete bono nagatiga nakoboria. Gese inche naranyomete because inche tindi tebe omanyete eh, nkarabwana ki nangokwania omanyete ebinto ebi mokwana chisukuru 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 nkawea ninche tiga nachesa gochiesa esitagete iga. Nkanyora nanyomire omanyete. Antivirus mbora gwanterete gaki baka toka toka togateba ng'a intwe inche naye lazima tonyuomane antivirus inche konyende esukuru abanto bagonchegia mpaka nimbatebie nimbwate omosacha gaki. Okotiga baboroche bono nakani kokonyuoma rende. Bono ng'o oyio rende ore abwo mbora gwanterete ninche omotang'ani. Aye Ninche naye omokungu nonya tiga bono omotang'ani ngotebi. gaki antivirus. Tiga ngotebi iga, enaroche ndaranyuomera ndaye ninde arapime naki enyuoma ekoba. Ekiagera rende omokungu oria bochaberi Tindochi ose gose nkong'ira are moto buya iga. Gose ngokoira are bakamobwata omwana omonene gaki antivirus. Omwana oria tari one. Oyo ong'o? Oria achete nere abana baria mbari bane Bono inche. nki okonywomera omonto otabwati mwana? Igo bono tori konyora abana Aye naye antivirus. toche ong'e omwana aye. Aye naye baba ntambwete aye oche kong'a omwana Inche omanyete. yaya inche inche nchi koba omokungu o kabere gaki Tari omokungu o kabere. antivirus. Bono nte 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 tokore getang'ani baba. Eh? Gese nochiete esukuru. Eh, ninchiete. Bono buna nachire korigereria bochaberi omanyete twaraminanire rende estar gete estar gete. Ntagete orabere ase ine omwaka oyomo. Omogima. Moisia onde taiyo okonya goika ang'e. Omwaka omogima gaki antivirus. Omwaka omogima obere ase ine Yaya iga aria. inche yaya Inche inche. nkonyuome. By next year iga, ndete koba bochaberi atache amabuta. Nkonyuome. Seito aro tinkobera, kera omonto iga agokura agoteba oyo kwani neritebe nki omwana oyo akobera aa nki atabwati. Tiana Kera akobori- omonto akomboria nki ntabwati esukuru nchiete. Bono omanyete- Rora omo- Na nindoche mbuya ore, lakini omanyete egento kiasareti, ebinto ebi mokonya kogenda chisukuru. Aye na- natete konyuoma omanyete, okagenda chisukuru chikorechi ebinto bitatokonye. Bono ogasari time, nkanyora na nkanyora naterie because inche ninche omanyete echae ekonyia amabere. Mwete amaika naro nkorasare ase agete Bono iga. amagoso ane nare imbora nachiete esukuru rende eng'iche tosomani gaki Yese bono antivirus. nari ere buya rende mo- bono gocha gonsomia ore ebinto bono omanyete gocha konyoma gari, goika chinsa gete iga gwasomia ebinto A ba ja A B C D gesongo nakwana kwatabusire ria ase agete. Osomie ebinto pole pole. Obogima obo tinkomanya otaete nyore abana banduke baba inche yaya Yaya, tinkonyara. gese bono aye nkokonyoma ande baba. Yaya inche omwaka omogima aro tinkonyara koganya inche yaya nakane. Yaya tari okobera ati nto- tiri gokoumera. Ngocha nakoumera iga narakoabusa iga chistress chiarasire ase agete iga. Antivirus aye okong'aina ona Tindi gokong'aina. Tintageti mang'ana Aye ako. ntambuete ng'ina. Eh? Yaya ase okoigwa bono nko. Inche naigure bobe tintageti Okoigwa bobe nko? omanyete ng'a buna ngwanchete lakini nanya inche naibweka Kwang'ana ntambuete ebunchu rende, inche kwang'ana rende. yaya bono iga mogaso pare igoro. Yaya bono egento ogokora, Eh. egento ogokora. Eh. Aye naye buna nagotebia iga, omokungu oria bochaberi omanyete ntete komoseta kende yonsi. Eh. Nachagere next bwango iga. Eh. Bono naende tokonyuoma, Mm. abana baria omanyete aretanete nabarabwo abakoria obokima bobe sana. Mbantambueti buna ise. Inche gaki oko. So bono aye naende tokonyuoma, toibore efirst born. Egokwana egesongo na egeswahili. Bono ntachete esukuru buya iga, kwatasomi na omwana iga, ng'ora ng'ora okong'inchwa gete iga, eh, Nabo kidiri iga. kwambangete igo inche Yaya nabangete, tintageti, nabangete. Yaya, Naende bono nari mbangete chi chicontract chinyinge bobe mbwate egasi, mbwate ebinto bono, gochia bosia ebikong'u sana. Yaya inche tintageti inche yaya, inche yaya. Igo bono naki otagete ngokore? Na igo otagete gontiga, igo bono bochaberi moseri inche mbe ninche igo. Aye tobwati omokungu ri- Oria aya, omoseri kwa- mae kwanza oria gocha. nere onyuomete inche tanyo inche timonyuometi. Riori togende naye iga omoseri manye Omanyete ng'ende omoseri ndise komuita bobe. Tintageti nteti moumisa omanyete. Timotageti riori onye gotagontagete togende naye iga bono iga omoseri. Oria ng'omoseri ndaye. Togende omoseri rora inche emiaka yachire naisire goika Yaya. oroche yaisire goika kare. Gese bono naigwekere eumuri eria engiya bono eri ngo. Eumuri engiya oroche Eh, omwana omwana- bw'oyonde siku hizi iga abwate akamwana. Omwana oyo mino oyo omoke oyo korokwa Eh, igo omwana no omomura onde isakare gochia aria America. Bono omwana oria, ah, omanyete abana abana aba ba- ba siku hizi ba chiadolescent chibwate naende bono omwana nakorete form four. Yaya. Takoreti form four. Bono naende omonto ochiete mpaka university, osomerete obwarimu. Aye bono naye ore buya ogochia koibora omwana oria motigane, motigane. Inche tintageti mang'ana aga yokong'aina totire gochia Lakini na- burori yaya. tomoseri bono. Ke- oria nkogenda ande moseri naende inche ntete komoseri ntete orang'a time. Omanyete ntete komoseri officially. Mwaka oro na omotambe inche Nkomoseri officially ndaramoke ebiti, nde abana baria ndabaserire gochia ase inse, omanye konyibora akamwana akabariri iga gagokwana egesongo, egeswahili akondoka daddy, daddy antivolo, antivailo. Aye amang'ana amaya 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 amaya. Inche mang'ana ago tintageti. Yaya. Ah. Smile rende tiga korera aye ng'ina. Inche yaya. Yaya aye naye manyete. Kong'aina. Tindi gokong'aina. Mm. Eh? Inche yaya inche. Omokungu oyo omanyete akoreta heart ase egesongo heart broken. Heart break. Ko igo bono tomaeti kera. Yaya gese bono otagete omfundisa aye. Ninche nko ninche nkofundishe. Lakini rende tiga kogechwa ng'ina, tiga bono ngotebi. Naende nakorota moiso onde kwang'eire egesuguiti. Inche kiane tingokoa. Aya narote egecho gete iga, igo bono ng'a ng'ore ko. Ai ng'ore ko gocha ang'e. Eh? So bono egento obwate egento ogokora, aye manya na omosacha obwate virus. But tingomanya na omoisia para igaa. Bono inche riori rende oche okwane na abaibori naki ndabe buna ritebe nyomba. Yaya tari ritebe, aye bono aye ore special. Ngocha ore tokwane na abaibori gose otoire gochirokora abwo ase aria Binto ngocha mbite mbiri gokwana. kwagagwa, binto mbiri kwagagwa. Okong'wa time. Rende tinkogenda. Yaya, nkeyio rore okogenda gochia. Eh? Ing'ina. Baba. Nyambuche. Magokoro. Mwa! Kora ngebusu reche. Eh? Monto, monto natoroche. Eh? Tiakogechigu rende. Igo bono aye egento ogokora, bera ase inwe, ndarigie ebinto esitagete iga, by next year nabo okonyora naye kwang'ainire esitagete omanyete onya kong'ainia eng'encho gete iga, lakini rende emisa nabo nkorete iga kwara kwarandomi eh, ah rende omanyete bono naria kwabera amaancha mogete amaaya, bono naye nagotarora iga Virus. Ngieke nani? Yaya gese noo tore nsa ase nini iga. Sawa, mbochaberi naye ngochi gokwana. Yaya, bochaberi taiyo mwane tata aye. Antivirus mbochaberi ngochi gokwana nigo Bochaberi taiyo mwane, nagokani bochaberi taiyo mwane. Anto ominto antebeti buna noare. Aye tarenga omwana oyo nigo akoroka. Ng'ende ng'isaranse ki ore rimoganye. Aye bera igaa bochaberi taiyo. Antivirus mwago ngochi ntige. Inche gochi gokora. Gose mbochaberi ngochi korora. Mwane. Tinkwana ng'isaranse ki ore rimoganye. Oria nigo achete oboiri ase baba omwabo gose mbaba omwabo ogasirete iga aria taiyo. Antivirus toende naye bono. Toende aye. Tochi gokora ki? Mbochaberi ngochi koganya. Yaya egento nkere opimete nsa iga aye bono ntari egento ogoteba Egento nkere opimete. Egento nkere opimete. Eng'encho na abaisi bagosaria chimbori nsa ase tari gete iga, ebinto mbire ompimete aye. Nere embori karware. Yaya ngai ogochienda. Toende naye mbochaberi ngochi korora nkwane ng'isaranse ki ore rimoganye mpaka chinsa agocha. Obere obe ebinto bire aise koibora ende mwari mwane monto Inche taiyo. ning'ibe inche ning'ibe. Yaya Gose inche ngochira mwana nintosikaine genda aye mwao taiyo. Antivirus ngochi. Yaya ye. Omotebi. Twatiga gotwane naye bono. Aye ngocha ande sawa. Totosuka sabu nache gocha. Sawa na. Monto yori mwana. Aye. Obogima obo nobokong'u. Soro, inchuo ngoka iga. Kei, inki okorageria buna omonto otarang'aini? Amang'ana nare mbwate naye, atangogete okang'aina ng'a ngonkonye ore saisi nengoro ime ombegete, ng'ai ngochie? Aye baba Nyamenda, ndi omwari twakwanete naye ogochaka kong'anga kong'aina? Ng'ai inki tokong'aina nanche naye? Kwebire ngwantebeti ndusie ndanywe amo nobose na omoigwa oo gose na naki Kei, kiao, tata, oyo kira! gose namaene. Togotiga amang'ana ayio. Nkure ntebie abanto, okang'aina saisi nyigwete enyangi nerikire, egochia gokorwa. Tiga ebinto ebi ogokwana, tiga Eh? tiga ebinto ebi Na omoiseke ogokwana. oria obwate igo totagete nkwane? Ira ng'ora. Totagete nkwane? Ira ng'ora. Eh? Na omoiseke oria obwate obosibwa obwate ebirukunyo, bono inche igo inche tindi kieni, akamochora, enyangi eywo ende ocancel, nkore ki? Nyiomo. Gose tari onye tari igo ntebie abanto oboene. Ira, kwani pop nkonywoma are? Ta bono otete gwekora ng'a tomanyeti naende naye naende naye omoiri oime. Kera ngotebie omanyete, inche omanyete na-play epart yane. Ogaplay Naende part binto ebi- yao, binto ebi bas- okampromise ng'aki Bono nkonyiomia nomanyete inde na ng'a- pop. Ah, kora tiga tokaga ng'a okongosa inche tari monyabibe buna aye. Tindi Omonto gokogosa okorete lakini ebibe ng'ise buna aye. goteba igo omanyete osoro nabo okobwata. Nomanyete Nkobwatwa nabo ng'aki? okoirana echela buna riria kwaibete Tiga bono amaboko. ngotebie, ki ogokori, ebinto bierete nario okonya gokwana naye. Eh gose ngokoinyoria buna ogochi koenda echela Tiga ngo naende. nyomenda, nomanyete ng'a inche na omonto omonene naende nsikire. Ebinto ebi okonya gokwana, korende abanto mbarenge ekero nkogotebia oo moigwane na pop. Gose Bono- nagwantebeti notagete konyuoma, na Eh. omonto obwate babwate chibesa. Eh, Kwansa ogantebi, bare abakristo onye- onye bakogenda ki- ekanisa. eh, onye kindete konyuoma nere ogantebi, mbagwancha monto obwate enda, okenda okandigeria emesunyonto gose nkorwara aria, ogantebi ndusie enda, saizi kwanukire. Tiga tiga ngotebie aye nyomenda, goika otware obong'aini. Ebinto biakorirwe buya bokebisi, mbiri gocha koretwa gokwanwa ase Inche abanto. goika ntebie Tiga abanto rende ase ngotebie. eng'encho, nakonyora nanchire pop naende tingwancha nyuome moisiko oria. Bono pop ng'a omanyete ng'a nkwamanyete, gose ogokira nkobange ngotebie. Gose naye kwamanyete, naende naye omanyete ng'a ki ntwaruseti enda yane. Naende akaratika, egento ekemo ntagete orantebie onye gotete ngokonye. Kente eki tori kogekwanera, togekwana ande onsi. Korwa rero tingokwamini pi, nkwang'ainete saizi pop ngokora enyangi, naende omwana one agakwa, anga saizi bono niga nkabwate omokwerende oria, oria tata arigete. Bono inki otamote gose pop pop gose nero nagwanchete mwanchaine? Eh, gose Inche gose ntwanchaine. inche gose nagotebeti ng'aki, ngwantebeti notagete omomura ababwate chibesa naende batoregete nkagotebi pop oyo, taibo? Eh. Mo nkabatiga mogambe nere. Naende inki Ebinto kende mwamwete nagwatebete? gokora. Yaya gose naye naende riria gwantebete akong'ancha kinde morito. Aa naye gwachiete okagamba nere okamochaka komotogeria ng'a Yaya nore gose morito. ore bono igo naende otete konduka saizi. Inki kware gochia komotogeria aye ng'a nore morito? Gose naye kwamotebeti. Yaya inche tinche motebeti. Naye Nkware gokana. kwamotebeti ogantebi naende aise koma aise komanya ng'a namaene okomotebia aria namang'ana ya abanto arenge obokora. Ogantebi twende ndusi nari tamanya. Bono nyomenda, bono nyomenda agoteba ekeene pi gaki. Engaki ete gogokonya narenge, tari gokonya narenge, nonya naye nkwaroche buya ngogokonya narenge. Bokonyi bwao mbori ane ontindegete bu saizi. Tiga ngotebi iga aye baba nyomenda, omanyete inche ti mang'ana bobuta na abange bare ense eye. Inche mbobu ntete, Ah. bweka iga. Naye kwaba Nere konyora kwaba practical. enkoro yane yachorire. Enkoro yachorire kwa mwamanyorete nonya ne chiwiki ibere. Bono bose bose konyora namwanchire, oko gose okorora omonto ritang'ani kwamwancha. Bono Ogwancha omonto oko twara kora okoira iga, omwaka. kora iga, inche ase amang'ana aria abete, inche maboko ane inche tabwati manyinga. Naende bono egento ogokora, inche Ya, nkware ekebe gokana ekio aye bono. naye orikeire, naye naye gwachete okang'a advise. Bono onye kindikeire rende, nkegento okonyara kogetinyia, togotiga amang'ana ayio arero, Inche yaya nachire bono takwera, ndikerwe. takwera goika ogende okore oko enyangi eria etenene enyia muna po. Ah. Lakini takonywa omosike oria pi. Naye kabe practical etambauti eye, bono ochie konywa ma papa omonto barigete baye mpaka chiombe nchiairwe sobo. Yaya, chiombe echi chirachi chiirane, ase Ah. eng'encho rirorio ninche bono ong'iranerie omwana one. Kigokori. Ase eng'encho gwantebia tindusi nyom na pop. Inche nagotebeti. Okwanyomire, bono inche ngai ng'ai ngochi. Omanyete gwatagete pop mono naye. Gose ase eng'encho namwanchete. Bono bono onye yasinyire, bono ng'a otagete nabo enga bono nki bono togwancha torige omonto omong'ao Inche naende chinyama yaya, echi. tingwancha pi. Enyangi ende etenene, rirorio nabo nabo nda nabo ndanche ngotegerere Sawa lakini bono, enyangi onye eye tegotenena naende ndibatebete ndibagotebe inche tinchi tinana kogenda nonya ekeragerio tinchieti. Gose bosa aye nomoira ng'aki bono oko okong'ea gwekori ng'a tomanyeti. Inche Bachete amang'ana bagacha. ayio ndoche nanyeigwerete, timanyeti nacha gokoboria Gose ontebi gose namaene. Kwaboriri buya, inki ntana gochiera bono nonya na emeroberi eye ye chinyangi. Nachete ngaria rahisi kwansa mbuya otachiete konywa omusa obopopo. Inki naende? Abanto baria mbari baya. Mbari banya naende Abanto bari bakwenda ekanisa? Kanisa chipretender bari. Igwete mwabo omanyete mbono nachete komanya. Abanto baria mbari buya. Baria banto baria mbari baya. Nyomenda kwansa otakere otebi Nyasaye Inche mbuya mono. yaya tingwa tari banto bamwabo nkwancha, inche mpobu ng'anchete twende togore oboremo nongochi gose atambe pi, toruga iga ting'amenya sobo. Nkorora ore enchera pobu banchaine na ng'ina. Nkorora ore buna banchaine na ng'ina. Bono omonto okwancha gwancha ng'ina mbobe? Riria naro ogotigerwa enderi. Nabo otagete ochie ochie onyuomwe na omonto omorogi. Inche bono gose bado nabo tokoba abarogi baye bonsi gaicha twanchaine. Gaki. Yaani igo tokumeretie omonto ba- ba- Yaya. okobogoria ebitondo. Mapenzi. Ochie koborigwa ebitondo. Bono ning'imoke gaicha ng'anchete popo omanyete. Tondo birobio mbikongosa gose Aya bi. ata bono, aye kwanza otakeire otebi Nyasaye ng'a ne echance akoete, akarusia egento eke Ne bono- basore. bono Naende kwa- bono igo kwansa buna ore Obwo buya ore. nobokora osoro. Tiga nko advise, omanyete ngogotebia ekeene. Advice chiao Rigereria. tintagete korwa saizi, Aye, bono advice. tintageti. Karatiga, bono rirorio ndasoka ase goteba aye nomonto orusetie oborito. Gose naye kwante, gose naye kwangeng'era. Kare aye gwanteba tindosi. Inche omanyete nabo abanto bakwoga, naende ng'etete amang'ana atuko amatuko abere Tokonyara atato, pi, estori tokonyara pi. eyio ere. Togotimoka mpaka ase omong'ina oria ase kwang'irete osoro, ntebie ntebie abanto. Amang'ana ayio. Aye osoro. Naki bono rende? Naki bono. Kei naki bono ase kei. Mbuya. Kei Naki aka ogoteba? nako akaiseke karia kwarusia oborito. Ma, ma bono. Nako aka. Ma kere gose ogoteba ng'a nintwe tweka tomanyete. Aye tiga gokumia tari ng'a tari ng'a nintwe boka omanyete, tari banto bange bamaete ninche nere, tari na banto bainge na omonyagitari gete nachiete gosika advice gochia maatana ng'a bono mbari bange ntori bange ntogoetania Aye, batano inki? iga. Amang'ana ayio mogwakani na- na- nanyomete ng'a imorusete. Gaki kwaebire Togwakani. nantebeti. Gose ore togwakani. Aye, ah, ah, Mpaka riria okweba. okururete gochia maate aria ng'a togwakani. Gose ore nkure. Omanyete? Nkure. Tiga Nkure tata, ntebie ekenyoro. tiga ngotebi. Ah, ah, bono omanyete. Bono gose kora iga. Amang'ana aino aye togokorekana. Naende tintagete tichakonya gokwamerera ebinto bitaiyo. Naende nimanyete nagochenchete estory eyio ekaera. Bono egento ogokora, omwana oyo gose egento ekio tiga iga, inche nyomenda inche kwanza nare komotebia ng'a bono iga are rigori bobe ekero atabwati oborito, ore rigori bobe, Yaya. notakonde Kere mbwate bwensi. kere nare gotwara mpaka omwana oyo rigori erio are komenta, chiombe chimentwe. Nekeene, omonto nare Ah, omanyete egento egento eke kere rahisi endugu omanyete ekero ogochia gwakwana ebinto binde ekero ogontebia ebinto buna ebi, naye kwarainyora rende ng'a moiseke oyo bado ne ritunda rigiya korende. Bono gaki, tingonyara gokwana maange ekero ochiete ogakwana Nimanyete ebinto gwacha nomotagete. kwanyorete ng'a inche. Nimanyete nomotagete. Ningotagete? Timeti timeti aimoka bange Bono, naye osoro bono, naende. ah, ah, origereria oyo- Nanya okorora mbono okoroche. Mbuya mono, ochi ochi gwankonya torochi. Bono omanyete oyo omorigereria buya buya, oyo nabwate efuture kobua nonya mpopo. Yaya inche Oyo mpopo buna ntete akoenda- mang'ana amang'ana ya abanto bande tinteti. Kingotwara oyo naende moche motebe Gochia- ekero ng'a nasinyire. Mm, mm, oyo gochia amaete ekeene igoro yago, naende nkorosia are chigari, ocha okorosia gose ogosibia, ogosibia naende oche oreta chibesa nyomba. Bob oria na omonto bwa abaroki. Anyway, natagete gotenena mono, bono ediri eria yaito y'amatoke naki? Aye kora iga, egento eki egento eki gwakwana, gaki, ase ogwancha kwao, tiga kerabe igo ntosarerie omwana oyo erieta. Inche tari inche nkumereti, tari inche ng'ekumereti, tari tosarerie omwana oyo erieta. Omonto orusetie oborito tiga ngokanie tokonywa omopi. Naende omonto arache korora ng'a togochia Bono koibora. ng'aki ndakuamini ng'a ogantebia, Nintwe tweka babere tomaete, mpaka oyo ng'ai aye gochia komanya. Oyo gose nere rende nere. Ah, ninche chief adviser yaye, bono bono ngochi tari twakwana ebinto Igo naye ebinge. kwamong'ainete okamoa oboriri, agankoba amato aria ngachia korusigwa, Inche inche ngachia mong'aine, gotengwa. mong'aine gaki nakong'ainete, ng'o ochageti gose naye? Inamo natagete komanya ase nkorusia emete eria, Inche nkong'aini. nere ong'orogetie omong'ina oyo. Gose ore otairaneti popu, hmm? Tigana na Gokura. popu bana. Nachi, tiga nenda gochia. Nyamenda, nyamenda. Aye igo naki ediri nere eng'ao eria amatoke naki iga agatenga karia akamogondo karia ng'a natoke Karatigana na gochia amatoke tata, bono naye okominyoka gocha goko naende ebinto nagotebete Narenge sure ng'ora. nere naki nare koboria gose nere Ono bono- kwarenge sure okay. nere okoboria rioka maiso Narenge marore. sure inche nataka koboria Ah, mara. tori gokora buya bana. Ah, karatiga aywo. Tori gokora buya Amatoke bono. aria, nare Okomboria amatoke koroche ebinto Omanyete biaye ne nabo endagera birasambe. ne ebinto bire tofauti ne endagera. Kwenda tore ediri. Amatoke tokwenda oo. Aye kora iga, ntengere tiga nsoe mogondo, torore naki korwa Kwanyorire abwo rinde omotecha? ngokwana tore tokonya. Kwanyorire omotecha? Gose aye tong'egeneti, kwebire? Aria kwa Toko- aria kwanachete aro anyo kwanyonire. Bono okay, ntokwane igoro ya chibesa nimanyete nachio Sawa. otagete koboria ase bono Ase tiga eng'encho ndarache inche ntagete ekiagera kwansa enda- besa echi aye bono to- to- tokore barter trade. Ngitoka. Aye chisiri echi chiarende. Chikwana koigwa ase ngokoumera nkobori gose nere oria koiberete amatoke. Aya nkonya kobori. Genda bono oibe genda aenderere koiba inche nakorendera chisiri aye gwacha kombori para igoro ng'a oyo nere oria kwarusetie obori. Tigo tigo chara rende igo naki igo bono ki Genda nkoigire inche neriane. tintageti besa. Neriane. Genda buna okoba igoro omonwa igoro. Tontengera rende omanye mbwatu ng'a nari nsibu tinchi gokwana. Genda aye. Genda aye. Renda bono. Kararende abwate. Aye. Amatoke timanyeti kende naye bori togotomanyeti kende gionsi. Inche nimanyete kende. Sawa. Mekono bosa. Tokwebwatia ebinto bitaiyo. Ah, ekero naki bono? Mbuya, mbuya ande naye oratebe. Amatuko amange. Amatuko onsi naye nare korigia. Nki? Naki ogendererete nobwate ebuku esimi yako ime? Inche timbwati buku. Gaki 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 karabeka bono, karanyebeka ng'ai bono. Nki ngokorera ebuku? Beka ebuku. Inche tindi Amang'ana. mokristo. Bono naye gochi Nyasaye mbuya andetire aa. Ntagete oanche ng'aki Nyasaye na omonto bwa ogokumia nere otwaeire obomoyo obo tobwate. Naende nomanyete buna tore iga, na ong'aini amo bono otware chisemi chinyinge, nochia obe buna orabe. Nyasaye nere bweka otwaete obomoyo, naende bong'aini mboiyo bwetanetie okomwancha Nyasaye. Naende kwanza buna nagenda ekanisa tiga ngokanie nyakeraria, Nyasaye atagete abanto bonsi baye bache asare. Kwanza buna aye omochenu ase oborwani, obe ekekundi gekorokwa praise and worship, tiga gotee yaani Nyasaye ogoteba ng'a atotongire torokie obonene bwa Nyasaye. Naende ebuku nere egoteba ng'a sifa za Bwana ziko kwa wale ambao wana aa baraka za Bwana ziko kwa wale wanaomsifu. Bono buna aye oche osifwe ekanisa iga nyakeraria, osoe choir eye ya praise and worship, ndoche yaani nonya na amalaika ogotera baka igoro ya ase asoka. Nonya Nyasaye ararore buya, nonya yaani na abanto bire, omanyete nonya na abaiseke goikaine baria gocha gosambu barakorore naende bache ekanisa, naende ogosangi nonya ne chinkoro chinyinge chiatorekire igoro yago. Inche rende buna erieta riane risaregete ekenyoro eke rende tingoseri korwa ekanisa. Yaya, ebuku omonto naro ororo ore korokwa orenge mpaka rikembi, orenge gocha ne chirangi iga, orenge gocha gose ng'aki gaki Nyasaye ekero asoete ase enkoro yaye. Egento gioka nkere ororo abarumi ikomi kianda egoteba ng'a, onye gokwegena ase enkoro yago ime ng'a Nyasaye ya Yeso nomotoria, naende ng'a Nyasaye namobogetie korwa ase abakure, aye gwatorekire. Igo yaani egento giogotakeire nokwegena, alafu obekerwe okoboko na abarandi, obekerwe egento gekorokwa ng'a ombi la toba. Yaani nkutupu, alafu kabua ogosangi gwatorekire. Bono tori ebibe biria biao bia kare Nyasae agogosibia naende kwaba buna buna inki? Buna omoro ase buna amagena y'embura. Eh, osoro. Eh, Tari moiso onde iga gwachaka kwenda ekanisa indi kwabete Nyasae omopastor. ngochenchia are abanto, omonto nare naende ase ebuku okorokwa Yona, mm ore korokwa Paulo, ore korokwa Saulo agachenchigwa akarokwa Paulo, are goita baka abanto, bono agoitera abanto buna ore iga, kwana kong'enta monto achire riraba. Igo bono ekwandigia oche ko kobiri. Aya, ntagete yaani, torochi otongire ata ogotera nkoro ogoteba ng'a uliniumba nikuabudu, ogotera okwo komindeti ng'a totongire totogie Nyasaye. Noba omosupu buna ore omosupu iga, Nyasaye agotongete erinde erio, o- obonene bwaye bororokane goetera asore. Ne lazima ng'ende ekanisa omanye komanya na Notoregete? Kwabudu Nyasae. Aa, ekero okomwabudu hadharani, bono abange bagocha batoreka ase eng'encho yabo. Oche yaani nonye na ekanisa nonye abamura baria bagochi banya korigia ebi, abasubati abaye ase chi- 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 chinchera chimbe, ebagocha ekanisa, banyore baigure ring'ana ria Nyasaye, bato batorekire. Bono aye gwatumekire buna chombo cha kuhubiri. Naende Nyasaye ago egutu yake egendererete korosiwa ekobekwa amauga igoro ogocha konyora na egutu ebekire ere eye egold bono. Nonye ne chirumu chiago chia igoro chikoba chire special. Okay. Ee bono aye inchuo ekanisa, okosaba Nyasaye naende omo yaani abanto baria bonsi pi, atakuwa kiunga ki kipya wewe. Bono nonye na abanto baria bakomanyete bobe, mbako mbakoinyora amang'ana aria age amabe, ekiagera obuya bwao bono bokoyatuba, na Nyasaye akoagate na amanyinga aye, osange ng'a kwabwenire, kwabweneire bosio bwaye. Ekero aria inchuo toreka, anchwa oanche ochiche ekanisa ime, oikeyie ase Nyasaye. O- omwe ng'a inche bono nabeire omonto omong'ao, Nyasaye agogosesenia nonye na amasabo ao, kende gionsi otagete ense eye, Nyasaye agokokorera. Sawa pastor naigure bono. Bono naki tokora to inche omanyete ndakwa maguta ndagosabera aro, lakini nabo ngokora ase okotebia Nyasaye akwabere biria kwakorire, naende yaani nari okonya koenda gochia ang'e na ase aye. Na inche negutu yane nkona korosia ase eng'encho Nyasaye agoteba ng'a oria oyomo orarete ase oboruoti bwa Nyasaye nonya na amaraika agoro aigoro aragoke mono kobua nonye kobua omonto omo oyomo gose eng'ondi eyemo ekero yasirire. Intwe omanyete tokorokwa ching'ondi chia Nyasaye. Igo yaani nonye ebigeregere bire igoro ase eng'encho ya ogotooreka kwago, bono buna ndoche ogochia gotooreka iga, oirwe ase Nyasaye, bwe Nyasaye akoagate na amanyinga aye, ako yaani kera rituko aye ase ogotara na ase okogenda, ogosanga Nyasaye are naye. Obonene bwaye bogokotuba kera ase, yaani okorokana buna riraika. Amen pastor. Bono igo tiga erwa akarua enkoro yabo ase Nyasaye. Kwarandire aro buya. Nyasaye buna are omuya, Nyasaye tanga monto orache gokumia ng'a Nyasaye arakoruke mambia, Nyasaye are naye rioka naende agokoigorera ebisieri biaye. Eh bono, bono igo nare kogotebia, aya amang'ana amange gose buna abanto barache konya gokumia. Omobwatani bw'Omonene. Eh, bono makumba korakwana iga ng'a Nyasaye. Oyochorire ase engencho y'ogotoria ekanisa ya Penda. Eh, ogotoreka ekero gwachire ase omonto, nkoigwa ore ng'a ki, Nyasaye okorire egasi Nyasaye korwa oko oko egento ki'eng'encho. Omonene ogenderete gokorera emeremo yaye. Eh, oko inchili inahubiriwa wakati wowote, yaani. Eye nere huduma eria orangereiri ime ase ekerisi ki'Omonene. Eh, kera omonto nabwate chidepartment chire ao ao bono obo noboinjilisti. Igo enchera nototebe ng'a negasi ore ase engencho y'okomotumekera Omonene. Eh, ngomokorera Nyasaye, naende naende koreta ching'ondi chinyinge ase oboruoti bw'Omonene. Igo eng'ondi eye egokwanya bwire ebirengererio gose? Yaani Nyasaye, obonene bwa Nyasaye bono togotiga ng'a tiga bokore egasi, omosubati oyo nere achiche ekanisa, nonya na ogotera aratere amaraika igoro akogoka, nonya na abanto bagocha ekanisa na Nyasaye. Obonene bwa Nyasaye bokore egasi. Eh, bono. Amina. Aye osoro, nomanyete ng'a nganchire nyakera reng'o? Nomanyete ng'a ngotumia ekanisa ya penda bobe ase eng'encho okonyora omosubati oyo? Tari mang'ana nabo okomwancha Abakungu mbare gotete kenyoreke. Abakungu mbare gotete kenyoreke. Abakungu mbare gotete osoro kenyoreke. Abakungu mbare gotete. Taba mopinga Abakungu mbare gotete. Taba mopinga Kristo. Abakungu mbare gotete. Nyasaye tabwati mabera ase abanto bagotanga amang'ana aya. Ekiagera nomobwatanie. Makumba inche nomonto onche Igo ogotamia ekanisa bobe ase eng'encho yo- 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 yogototantania abasubati ase ekenyoro eke. Makumba tintati tintati inche ndwane Ng'ina ng'aki- ng'aki esegi. agoteba? Nyasaye arwane esegi. Nkorandia are? Ore igo naye na- naye nomonene ere egaini eyemo. Tiga Nyasaye arwane esegi. Nkiakora, ntikora Tiga Nyasaye arwane esegi eye. Tiga Nyasaye andwanere namanyete ng'aki Oh, ng'a Nyasaye. inche buna nde iga. Nyasaye inche ngomorwanere oyo. Makumba ai. Inche ngomorwanere. Oh, Eyere- eyere akorwane. Eyere akorwane. Tiga Nyasae aike chinguru chiaye buna riria atomete amasase. Etabia nere obwate. Akayeri. Nyasae ogerete eswe ekaroka bono. Okoororobia ebikoba bokora erinde. Aya. Makumba motige kere gese nkonda. Enechi omonene oyo nomosomba. Mosubati mosubati oyo. Nomosomba o Nyasae. Okay. Omosomba o Nyasae. Okay. Igo nkorwania endugu yane. Eh? Aye gopi na naye omonyabibe. Agokora ingo nchuka. Tukomansaga. Tukomansaga. Bono tiga. Tukomansaga. Oyo. Oite. Omonto nomonto omobe. Akogera chindugu chia. Igo obochinga. Nchuma miani ngwanchete. Nchwani ngwanchete. Aye tiga tuta. Oyo nere okoreta ogoetana gati ye chindugu. Onto Nyasae ekero agote akorora egento ekebe agoteba nonya okoboko gokora amagoso konache kurusia. Ase nkorusia ore Kristo ase eng'encho y'omosaraba kwamobekire bw'obokora, na abana opimete kenyoro eke. Aye titinapima abana. Nkorusia ore Kristo omosaraba bw'obokora, gose ngokwana inse aiga. Nigo otete ngoite igoro y'emadam yane ase andigerereti. Mami nigo otete mo. Inwe rwana inche nonde iga iga. Aya. Kwanza timbwati haja. Mogokora na monyore iga Aka. iga. Nara ato atopime ekerecha giasoire ime yaye. Ndoche kecha naye gwachia kobeka chirong'i echi, gwachia gosuna chituki erinde ochande omobwate nyomba omonene, erinde achie gokoera. Naki namochanda. Ndoche na naye gwete amang'ana na omwana one omokoro sana, omwana orire chibesa chiane chibesa chiane, ndusie ndusie kune mpesa, statement ya mpesa okore agechuku. Aya. Oyo oyo nekerecho. Tokori chibesa chiabanto. Inche tindari besa Ekero okori chibesa chiaye. chiabanto ekimo. Abana babo bararusa rise, nabo bagare egesaku eke. Maguta aye okuyaka. Toreka tiga kori chibesa chiabanto. Tiga toreka taibo. Aye babu. Aye Kumba nimbwate esira yegekuba. Ase buna gwaka iga negekuba kiane nkeri kiya. Omonene oyio gosaba takogambera egekuba kiao kebwene. Aye noyo ase arakwete obonene bwa Nyasaye bororokane. Nonya inche nabo nkorwara iga na Nyasaye ache arorokane goetera ase oborwaire bwane. Inki bono ogotobuni makumba? Morani oyo nabairete abana ba Nyasaye nkore. Ekero Sara ngayerwa ase omose ase omosangererekano tobwate iga abanto batato, kaira Sara korwa. Nonya tari ngororobete tokomanya ng'a Nyasae, obonyene bwa Nyasae botoererete ense enkoro yane. Ntoererete enkoro yane ime obonene bwa Nyasae. Ekero aria ng'anche gose ng'ite omonto. Amang'ana Ekero aria ng'anche gose ng'ite omonto. Bora ningwanchete. Ekero aria ase egekuba kiane gose ng'ite omonto. Bono na nenkoro yane bono yasoire. Ekero aria ase egekuba kiane. Anchana ase Omonene. Ekero nkorara ase egekuba kiane pe. Anchana ase Omonene. Ekero nkorara ase egekuba kiane pe tu. Anchana ase Omonene. Mbarire, nyakera nkorara egekuba kiane tiri. Anchana ase Omonene. Naro ase egekuba kiane iga. Naende bagoteba ng'a abanyaka na aba na aba. Toka gasi ayio. Kwarora bono, omonto tari mwana kwaya. Nomanyete kwaya nagaterire ya gesonso ng'aki yagaterire. Eh? Haleluya! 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 Amina! Yes! Yesu nomuya. Nabo namanyete ng'a aye naye togochitara naye kwaya. Mosie mokoro mo Aye ng'anchete, togende iga tosese iga tosike iga amang'ana amange tosike. Bono naende mosie motigane, bono mosie mokoro bosa. Chikondi okache chikondi nkondi chinde, ero ng'ende nabo. Mbuyande, nsande iga, esukuma nabuga ng'a mbwenu nari nendema, ndosa. Onye inche mbuyande, etaro onde iga iga konya korigia mbora nomanyire. Amang'ana aya nkanya gotiga. Ng'o ngotigera? Ng'o kong'obwate sikuhizi? Ah, to- totaka komanya. Totaka aye komanya lakini aye manya ne chiboy boys nko nkorigi iga iga. Oo, inche nainche mbuyande, eh. Okay, omanyete nimbwate ebeef naye. Naende nokwaroria agwo nakagete twasika twa twarenge buya. Inki riria twachete ebash ogatama naende tontebia. Gaki riria omanyete. Nigo ogonsangeria amaino. Nigo ngotebi, gose gose karatiga ngotebi. Ontebi ki? Riria Iraneria egento bono gose nakoboria naki tiga ngogotebi gocha nki kiagerete. kong'ira emerondo. Naki kiagerete nkarwa ororo, nkabwata riria, nkagenda, ngacha kwanora ebituma biria twanikire kere rogoro aria, alafu bono riria bosa aye kwarenge moino aria na omomura oria mo mware gokwana nare gocha nsari. Bono inche nga- ngacha nkaba ngocha kogotebia narenge, riria nantete koirana embura egatwa, eh, naende konyora ebitari bikigwang'ete bi nkarora bire abutoke naende o naende ontebi ngwakane nde nomanyete inche timbwati besa. Kwaroche kogontebiiii. Gose gaki mware gosika buya na omomura oria nare gocha nare gosaria. Nyomenda ngokwore omaskini, ngokwore maskini, manya nkakorigeria abamura chipotential chioka. Gaki nakoratiga bose Tiga bose gonsang'eria amaino Yaya, bose tomanyeti naye. asira mbwate by the way. Bono inki nasareti ntaimogete na kirasi kia abande, tindagereti, ngacha kwanora ebituma, inche ngasoka rioka tin tinkoreti magoso, inki nakorete bono oteiyo ogontebia ng'a ninkogechi pi. Tomanyeti chisponsor chiarenge iga aria, ninche nabarigeti nkabatebia nimbwate omoiseke gete okorokwa Nyomenda. Bagatoka ase baruete bagacha gokorora. Bono, Ogacha oka- gose pore, okadisappoint. pore, gose abasike na abange barenge iga aria inche na ebituma nare gocha kwanora, kwanza embura nero yagosete, embura nero, Bituma ki? ebituma biria Riria biaito. twarwete nyomba nakoboretie kende nkero isiko ogakana pi. Ebituma, ebituma bioka biatigarete naende Aye nomanyete nebete. chibesa chibesa na- narenge gocha koegwa iga aria. Bono, gose. Gose nochoe buna inde, gose inche nonde, Ng'egurire. nabo naende okong'ira, nabo okobakera esimi nomambia togende aye Naende nabo gochia. natebete nonya abanto aba ngotara nabarabwo abashamba, ba- ba- bakogera chideals chiane chia chiabutoka iga na abanto abanene abanene. Bono gose naende nabo tokwenda nomambia Twende aye nare. aye nimaete nabo nabo ogoaka esimi mambia togende naende obarigi naende naende gose okobatebia naende omoiseke oria nare koreta, oyo boiranire. Inche naye. Eh. Inche yaya. Igo ninde kwandusire Nyomera obusani? inche Kwandusire obusani? Ase chiform toiyo lakini chisabari chiogo kwenda roche iga iga nini nini aye ndangeri. Bono Lakini inche chiform aye ching'ana ntete ching'ana ntari iga. naye, na inche mbe buna aye, ee bono. Obe buna inche, ko tokwenda chiform chine manyete kango bono kwanza eyanga eria nakogorete kaiye. Obe. Ekobegete. Kagochanua rora ebinto okobeka bono iga. Bono ah bono bono goika gose nekwerende na eyanga mbegete ya egasi eria ende gose na eye esabari. Inche igo na esabari inde. Bono bono aye gose obwate chinyinga inche na eyemo yoka mbwate. Eh. Okay. Igo? Igo ki? Nkwenda tore mambia? Mambia rero. Nabo timbwati besa. Natebire inche naye no. Bono igo ninde kwandusire obosani. Omanyete pi kwandusire obosani. Ah, tari mosani ono, ono no mosani Aye omuya. gokwenda roche. Nyakeraria aye omuya. Nima inche no omuyande. Inche nonde naye Nairobi omanyete tata igo. Nairobi aro. Sina ogocha kondetera Yaya boso aibu. yaya Obosoku, okondosi. tintageti bosoku. Ah ah igu okondosi, okondosi na inche buna aye, ong'orokia buna mbwanete gokwana. Gwachi whisky Alafu- nachete konywa igoro yaani chian chiagenda Whisky ninki? Noche omanya. Gose karantebie ekio ninki? Ewhisky ne espirit eria okobekerwa ase omotwe. Spirit nkobekerwa ase omotwe. Eria ekinyasi? Ee ekio. Oh, konywa ere? Timanyeti, na papa timanyeti. Igo bono, Inki? igo gose mambia rende kora ompango oywo, ase eng'encho aro nasotire, tata taiyo. Inche titageti Ngachi koiba, komanya ngachi koiba. gosota kwago, sitaki kujua. Ngachi koiba riri, Titageti rogoro komanya gari. tiga gontebia obochinga kei. Bono gaki bono nyakerayo, Tomanyeti asira nabo oko mbwate nabo na okonduka igo naende, kango netu aye ne egasi niane. 20,000 obotuko boria. Bono iga nde broke, timbwati besa Bono igoro gose nonche yabo. timbwati besa gaki noo mfaifu. 20,000 echio na omogondo ogochia kogora gose na eng'ombe. Chibesa chinyinge igo ng'a 20,000. Tari chiang'a Oh! Naki egesare naki? Inki? Nki ogokora na omoiseke oyo? Gose na egasi na kwebire ng'a Nki ekemo okong'ainana? Intwe na story twarenge. Nabategereire. Story twarenge. Nabategereire. Bono gwachire naye otete korora binyomenda korwa ekenyoro eh. Bakamorabike. Nomanyete omoiseke onga ase ki agokora? Tari bono. Nomanyete omoiseke onga ase ki agokora? Nairobi are Nomanyete eke esaruni. nekebarabara gie etown? Kemanyi Eh? mogoso Esaruni, gotebi. esaruni, esaruni Gotebi. agocha Aye. Ndi gwachagete gochaka korigia nyomenda. Eh? Bono kare kasi niane gachire ekenyoro tandi gaki Yaani ndoche siku hizi Oh. gwachagete ndi gwachaka gotara na abang'ina buna bagocha gontebi Yaya. ndi gotara naye. Eh, eh, motebi, motebi abang'ina. Eh, eh, ah, motebi, motebi, genda, genda nere. Onyare omosani one kero otaiyo to to eh nkwenda namochiera roche ong'a obokima buna tata ataiyo. Nagotebi iga, eh, tigana na nyomenda ngosaria ore omwana Aye oyo. ning'o, aye Ngosaria ning'o ore gocha omwana oyo. gonkani, aye Nyomenda, Eh. nyomenda. Gose ne kasi niane Nyomenda. omosani one togocha twatara Inki acha gogotebia inse iga, ebinto ebi agotebia inse iga nibio ogogojenga. Yaya, gwatagete Eh? ntebi. Naki Story tu, twakwanete? ne story yoka. Naki twatebanete? Amang'ana aria tokirakira naende toigwa otaigwa Oh, naende ako asarekire. nomete mabongi. Nyomenda asarekire. Ya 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 tari aye. Kwandoka Asa- mabongi. Tari Eh, aye eh. ne story eria ende. Mabongi. Nabateba Aerende. nakomanyete. Aerende. Eh? Bono Nakomanyete. tiga amang'ana amange aye nyakira ogenda ase kware kwana Tindi kwenda ntagete kora deal no omoburaka oyo. Obe. Oro osinyuru korenda osoro. Obe. Nichachakire korenda. Eh? Aye baba. Tomwara tomwara Genda nere bono nyomenda. Genda nere. tirimboka tigangwana gesare alafu mambia ochondi togende togende. Omokungu oyo ochakire gotiokia ekenyoro eke, obeire obongi, kwabongiri. Bono ninche gwachakire korenda. Chunga line yako. Ngogotebi ninde story eye. Genda koria. Tirimboka rende ngotebi. Mami Tindi Kora iga. gosuka. Kora iga nyomenda. Ndoche ng'o okare gwetani buna twakwanete. Yaya gaki Yaani noe mosai buna nkoruga iga iga. Nyakeraro karagenda, nyakeraro karagenda torakwana amang'ana gete. Buna nkorwa. Yaya bose, bose aye nomosani one. Bose aye nomosani one. Mambi, mambi aye ochondigi kwaheri. Mambi ochondigi. Mambi ochondigi. Eh, tokwane. Kora iga. Nyomenda. Roche buna nkoruga iga naro omosacha oria nanyorete. Yaani moiseke ki nkorigeria omosacha Yaya oria gaki. mpaka chinsa echi saa kumi na mbili. Mbuna bose gaki ndo mogondo nare kwanda nyirane nyesibi. Ogotenena na omoiseke oyo obongeti abasacha abasacha omosacha agokorigeria Gose ne aya chifomu iga iga ase abasacha. Yaya ne cousin yane kare arure Nairobi ache oche onkwane ndi nomosani one. Tiga ng'endete omosacha oria naki tori ready. Morigerie omoiseke omong'ao. Yaya tokora igo tokora igo Tiga gaki. gwasinyire. Yaya tari ng'a nasi tiga Yaani ngotebie ki nyakeraria ogontebia. Ogocha ong'aine na nkonywa ore alafu ondetere Nkonywa narenge pole pole. Kora iga, tiga ng'ende ntebie omosacha oria, Yaya gaki gesa nsari kera egento. Yaya gaki nintete konywa Yaani gesare, tiga nsari kera igu egento. igu gesare gaki tochi gosaria aye omuya. Ng'ende ng'esibi, mbe omorabu, alafu mambia tindi kogenda na nyakerari iga aria ase nagocha aye. Ngai kwamotebia kwarenge gochia nere mambia? Nere ontebia mambia tokwenda echiro. Akoire ase abasacha. Yaya, echiro. Genda kwanza ore ora ora oraba buna nagotebetie obe, Gose gaki manya gokoa nechokire omosacha gesare oria. nechokire. Yaya, tigara aye iga abwo kabe igo. Gose mo mogondo nare gochia gesare nkwenda nde ng'esibi, gesare, omori rende tomokani gesare, bono gaki. Makumba, Makumba naye ngokwanera, gaki Makumba togontegerera gose naye ngotebia. Makumba genda gaki okwanere osoro, bono oroche oigwete buya ekero agochi koreta omong'ina o kabere. Nkwanere osoro. Gaki genda omokwanere bono osoro ng'ai akoira omong'ina onde. Nkwanere osoro, osoro ki bono ogoteba? Osoro omogaka oo? Eeh. Gose ngigwete ng'a nkoreta agakare omong'ina onde. Osoro oyoo omerire baka moe na amagegu. Osoro osoro gwakanete chiombe? Okonywomete? Tari osoro mwayeteire ase obwamo? Nere bono ogoteba. Osoro nkoreta ande omong'ina onde gaki makumba tiga gwekora ng'a tomaeti. Osoro oyo omosani one, korende are omosubati o kabere. Ah, iga ense ere ekore. Naki bono ogoteba, bono gwataka nkore ng'aki? Gaki genda omokwanere bono genda omotebie obuya bono bwa omong'ina o kabere mborobio obomakumba, eh. Gesare. Gesare mbora naye oyo okongamba amakori magweta, konya gonkwana igaa, konya gonkwana moino, konya gonkwana. Nkere naye ekero emesie eibetu, ogatema inche omoibi. Nkere naye kere bi kere egento gekombera kere egento, igo okonya gosegeta, okonya kobeka omonyo. Omonyo oyio twakondorise no chiombe. Gose nabugete ng'a aye nomosani one. Igo nare gwekori ngwekoria egasi ya bosa. Gesare okaba omosani one inki bono Yaani ore omo- inki okong'ainera ense. naye okare gwa-advise Okaba omosani one, ekero nagotebetie ng'a emechando eye ogwetere otabwati omwana, igo otakeire onyore esimba ya boronyi, nere eretie omorero, kerabiarere gose momura omwabo erabiarere, egento omwana ogotanga gogoteba nkwantegererete, bono oche gotangasera abanto ng'a omosani one ore, omosani one nkwa-advise otari koigwa. Mosani one kitu gani? Kumba gaki naigete konyomwa na osoro, yaani gaki ase ogwancha iga ngogosaba genda aye okwanere osoro yaani kende gionsi ogontebia nabo ngokora, genda aye okwanere osoro atige Igo koreta kende gionsi ngogotebia nabo ogokora. Eh buna bono otaranyoma enyomba ere Ningotebia ng'a bono iga tara otaranyomba akore bosa nabo ogotara. Yaya timineti igo makumba. Inki omineti bosa? Noche buna bono enyomba yaga ere iga, naye toranyoma. Ng'aki enyomba eye ere gose enyomba mbuya ere? Enyomba eye yaga rigoso ndire riebwate enyomba eye ndoche ng'a nyomba mbuya ere. Oroche bono enyomba eye buna ere enchafu iga ebusa yoka, ebirogo tobangeti nyomba. Bochafu Nabo ngokorengereri obo makumba. tobokumeri kwaigure nonye rikuba ndindiete timbwati ikuba. Makumba aye igo ngotebi, buna bono naende otaranyoma, tingocha kogokorera edeal, omwana gete nare iga abwo omuya. Nkoretere iga iga, alafu aye ogende okwanere osoro. Ngwataka ng'aki omwana oyio buya. Igoo, igo gotaka ng'a tobe tochame ase ebirengererio to tokonyane, nkokonyana aye onkonye. Eeh. Aye omanyete moigwenene na osoro to- tonga buna antivirus na ebako omanyete. Omwana gwatakondigeria. Tari ngokorigeria, Hmm. abana mbare ororo abaya, na- narigereiri, babere, ngochi kogochorera oyomo. Kiagera tari mwana ogochi korigia na omwana ore tayari ogochi gochora ng'a noyo. Aa mbare ororo be- bebwatete buya amanyete. Barenge bagase koba. Babere. Igo bono barenta bonsi babere. Gose Yaya mba gose na oyomo okonyoma. Bono kogochi koreta babere Tokorenta babere tobakore ki audition torore ng'a Yaya, Eh? inche buya ekangoenda korigereria naki mwana ki omuya ase ore. Igo nagochi koria abieka. Inki okom nkomorenta ore inki okomorenta? Ng'ae egento buna amatuko five kabisa bono totebe Five? ewiki eye. Five omong'ina five buna buna gwateba enyomba ere ebumbi gose ende ebumbi mpaka ase omobere omogima. Igo nkamogete, igo nyomete onkune igo nkwa igo nkwaroroka. Amatuko five ninkanye morente ewikendi eye jumapili. Torochi rero nchuma, chuma, jumamosi, jumapili, jumatatu ng'ende nkwane nere, jumaine, jumatano morete. Jumatano? Eeh. Ng'a ndi bono oyo nangocha kere kwende yoka bache ngocha Tuesday. Kwatebeti ko? Orori oyo. Kwatebeti ko ki? Tuko ki arache? Jumatano. Okay, I'll cancel some things. Ebinto mbire gochia cancel. Sawa. Okomorenta Jumatano. Ng'a bono omochando ogo bono. Aki tingoteba. Kaa bono omanyete inche muganga Alisi. Nagotebi ng'a ekero okondete problem yago nkonye solve once. Bono ng'e problem, ng'e problem bono, ng'a chinche chiri gocha. Tiga bono mbeke chinche tayari, bono nte problem, nte mochando obo. Eshida nosoro. Inki osoro akorire? Omokungu etatete koreta omokungu o kabere. Osoro nkorenta are omokungu o kabere? Eeh. Orori oyo? Atarantebi pi lakini inche ng'wete ng'a nkoreta are omokungu o kabere. Osoro? Ng'aki atarantebi omoisia ogo twasinyana nere? Igo nkorora ng'a kera egento ngontebia are. Ekero getarantebi eke nekegeni ase 'nde. Okay, nabo ararore ng'a ekero nkere nkeri kiya tanya gosanga na abasani, torase komoita omoyo, igo nkonywa mara omokungu kabere. Gaki nabo ng'igwete igo ase otarantebia makumba genda Inki ngayora. bono gwarengereiri totebe isoire ni chiombe ah, chiombe chiaino chirane ng'aki gwa chiombe tochiisana bakoirani chiombe gocha aa, enyomba ere, ng'aki gwatagete. Gaki ase twarure na osoro noe atambe, oise gontebia ng'a enyiomo ere, igo bono otete gonkora pi makumba. Yaani ase narusirie osoro noe atambe. Natemire nonya naye noroche ng'a nakorire ebinto ebinge sana mwa osoro. Bono nte bono karatiga, ngai agocha komobeka, enyomba eria nagachete. Enyomba eye mwagacha ya maega, ngateria esasati basi nabo ero, Eh, mwayetagorete? yaya. Basi inki mokungu atasoera gari? Obe eh, gwatebete totari mokungu aso. Enyomba ya enyomba ere omochando gose omokungu tatiacha. Nkore aye bono, nkore onye gwatakire gonkora Aya, amakumba. aya bono nkorosia Yaani chisokoro nkogotebia chiane. egento eki yaye keragokonye, aye nasolvirie issue yago Mbuya nakorire, chisokoro. eyane ere okonya goteba ng'a ng'a aretwe abe bosa, Chisokoro. abe ekwararia. Chisokoro ngocha komonyera chigento togokora. Gesare, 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 gesare osoro, gesare osoro, gesare osoro. Kora iga, igo okorenta omokungu oyio, egento egetang'ani. Karagende oragamba na osoro kwanza, onye gotete na inche ngosolverie, nanyorire ng'a otete ngosolverie ayago lakini ayande toteti gosolveria. Genda marogoba rigia osoro, nkorware echanta nere agenda gokora. Tiga ngotebie esiri, esiri egokonya omoyo ogo. Osoro tari konywa omokungu okabere ase eng'encho taisangeti naye. Osoro iga atarende ribebe, osoro karakumambeke naye ongesukigwa, osoro iga agocha iga arigerereti motwe, korona yachire, nkwabeka ere ense tari ng'a nabaragereri, orwaire obobwatire mboro buna bwa embeo ase ogotara nabo okobwata. Osoro iga arengerereti ng'a igo nkokwa bosa nsire, oboremo obo ababisa bande bai abongani baire. Kwarora batenenete na omobisa oye antivirus, nere batenenete nere iga aria. Oroche ng'a abw- ai- abwate abana abamino, moisia buna oria abwate, gose bagotamboka baire oboremo bwende bwensi, togotiga anyuome, gatanyuome, nimanye tari abwate mochando, omanyete nitomanyete, kenyoro eke igo twamanyete esiri kare, nkware gontumia, ontumie. Otware omonto okoira ri oko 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 okogendereria omosando oino. Yaani nabo Ndimo rioka. ababisa na abanto ababe sana na Ndimo rioka igoro igoro iga, Igo yaani obwate. otagete, otagete onsabere amabe kwanza aye naye oko advocate ng'a ase oranyore. Nimanyete omochando ogo Eh. ore, tindikonya gokora Eh. amagana amatambe, ogotonga rigo obu obiare gochia moino iga. Tiga tokore iga makumba. Genda karangwanera kwanza aye na osoro aratige Omokungu ekerengererio oyo eke takoigwa kwanza. magana agotebiwa, omokungu orengereretie ebinto biaye ere bweka, orengereretie motwe iga iga, goika ontegerere, gose inche ngogotebia. Ng'ina okobia ng'ina okobwata enda na etaba eye osoro, osoro takoigwa gakonyuoma. Osoro gakonyuoma eria kabere ase eng'encho, tari gokwana bobe ende, ekenyoro kiambire goteba ng'a gose igo otebete. Mpaka nakwanire amakong'u pu! Tagose koba boya, to aye togote omosubati oyo buna otererete iga kwansa ng'aki okam okamwamererete buya. Omosubati oyo gose buna obwoyo bweka na omosacha otaiyo. Abasacha tore aba bono to to torindiarete bosa twarire amatoke, tang'o ntwa gwatagera chistatement, tari lasima ngote egento ogokora aa nyomba mwane oyo naende omonto oyokorora, buna bono chibesa echi chisikire buya, omonto oyokorire gocha mani. Ayio onsi gwakwanire noboriri. Nomanyete oboriri? Aah. Nomanyete oboriri? Okay. Onye tokonyara gonkonya makumba. Igo gwacha igaa. Onye tokonyara, by the way, Igo gwacha igaa ko. Na recorded kera egento gwantebirie. Igo nobosemi bwa oboriri gwacha korigia igaa. Tari bosemi, tari bosemi nacha korigia iga. Obokonyi nacha korigia onde onkonye ase osoro. Okay. Bono gwasinyirwe. Nganyore buna nkoenda ndionchore ase Eh, tiga osoro. tiga ng'ina tiga Ganya tiga tiga kimore tiga buna nkoenda mbuya nditebe ase mbuya osoro. ngokoeresa na Eh, inche. Na inche igo ngonye Yaani igo ndoche ng'a tingisikane Aya. tindaisaneka na osoro naye Eh, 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 aye tari igo. eh, Tari eh. bono aye kende ki orambekerere ninche bono okoirana omotureti igo ogote kombekerera. Igo bono ogokunda amo omosubati oyo. Omosubati oyo oroche ng'a igo igo oroche ng'a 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 omosubati oyo oroche ng'a tibwati konyara korigia omokungu inche bweka omonyene. Gekora kwangire gonkonya. Omosubati oyo ogocha kong'acha. Naende oyo kare gosiga osoro. Igo ngokura abanto abaigwe, omosacha onya gokura. Kura. Tiga Omosubati naragenda bakare egekone. aye. Nkoete amatuko aya. Rero botaraira. Nainche nakora recording. Tokoigwana, onye ngochia korosia osoro, ondetere omoiseke. Igo tokoigwana. Ee, ngoete amatuko tu. Rero botaraira pi, na mambia. Ogambe na osoro. Buna amatuko aywo akoera ntaranyora feedback, inche ngirane nche gokoboria, rituko eri ngocha na omoiseke, nario ogontebia ng'a gwakwanire na osoro, ontebie nki atebire. Naende nobwate ibori rinde. Osoro ng'ai ngocha komonyoa, ng'ai bono are? Osoro nkorware ekebarua aye buna nagotebia isaa kumi na mbili na nusu, noo are nyomba. Inchuo ororo, gose toma omonto amorangerie ache mwago. Eraini eria yaye ya. Okwane nere, osoro simi tabwati eyasirete. Mpaka eraini eria ya you. Usoake ase esimi yane. Ekebarua eke naye buna egekong'u. Rigia osoro, kwana nere, amachibu nganyete. Andetere omokungu o kabere otarakwana. Mosubati igo kwa okwatiana kogima koi Nki ekenyoro gekong'era amatemo egesaku eke? Omosacha gete ogokora rigoso, nigoro yane. Omokungu gete okogosa gochia, nigoro yane. Nki nakorerete ekenyoro eke? Abakungu aba ng'aki bantagete? Abakungu aba tokombwatana nabo amo na egete kia omogongo? Okotari okong'ega okotari kwaigwa nkwaigwa nta ntarochi inche bono nkare omoriri. Igo ntamanyeti gose nki bamineti. Okay, sawa sawa, tachuria mbere. Okay, tama kijana. Mobisa ng'aki. Kwagwatokire? Mogambi bono twa in fact bono ekero ekero bono arure ime. Naki ogete obogima bore mama, naki ogete obogima bore. Naki Eh, ime nakogu. Nakogu. Kwanza moisi oria agacha bakabua. Nere akoguria omotungi oria bwa esike. Osokia gochia isiko. Lakini aye gwakorete egento ekio, mobisa lakini nabo okagachete. Inche tata gokonya tiga ngotebie bono, omwana oria nang'o advice. Kwanza nobwate certificate? Yeah, Ndikwa class eight. form four, eh. Form four. Form four ero ting'oma, class eight nimbwate. Class eight? Yes. Gokonya ande. Oche omwana oria, bono ngotebie omomura oria ogosumbuete oria, tokore iga, tata omwana oria. Sauli bono bagosumbuire, omanyete omoisia oyo osumbuire mpaka mwachire koretana mpaka gwachire gocha polisi, tokwararire oo. Bono egento ogokora neke, tokonyara omoisia oria, inche nanyare, aye tiga nkorike obosigari. Mobisa. Botambe bwao mboisaine, tukia orusio chinderu echi orusie chimbwate chinderu, orusie chinderu echi, tukia epi torusie oo. Abanto mbaigwete Chinderu echi gokwana orusie omanyete, oo, igwa. ti- na gose rigoteba omogambi, Ah, ah, omanyete. Aye nkonye, nyora omwana oria. Nkorika omosigari, Omwana omosigari, oria ta- omosigari buna inche, Aye, tata, nagotebia. nabeire omogambi. Onyore omosigari buna inche, tokora omwana buna oria bono. Ochie gotwara chinguru chi'ogotwara Omineti. abana baria. Aye bono aye ogonkonya. Buna okobarora iga, kong'akera esimi tori omoiseke tomokorere egento iga tomobeke ime. Mosikari. Eh? Bono tiga nkobobisi. Aye okondete tata. Tiga nkobobisi bwana bono. Eh, ng'obosi. Omoiseke noyo nkondwani, omwana one nomwana one okabeire oyone. Oh. Omwana one inche namorokia amaiga ase akorugera. Okay. Inche namorokia ng'a hii ni hii, hii ni hii, ekero aika emiaka kumi na nane. Obwate egasi bono iga aye? Egasi ere timbwati, egasi nere kwanza neregete abanto banchaete na kwanza omoisio mpaka omoisio ekagosha gwancha. Gochandeka bono aye goka. Aye gose omosigari tayari. Akange saruti. Akange saruti. Kwabe kwabe pass aye gwaetire. Aye nkonye onyore omwana oria bono. Tobarora gokobarora ande onsi pi, ntebi. Korika tore by next month. Korika more omosigari? Next month eh. Korika tore naende inche omanyete nomokubwa mbwate Nairobi tobwate Ndera nsari. tobwate abanto. Nairobi mbwate abanto. Tora relatives, omanyete tora relatives. Tiga nkoe ahadi. Chiahadi chinyinge Nyasaye agochia gose ni unapea Mungu ahadi, lakini tiga ndakwane inche ahadi eyemo. Nonya amaene omogambi gokumbeka emeremo ya egeserikari, nanye tware ekeraundi kiane, ninchi korera na gosorora iga, ntigere emeremo yokorenta omwana oria ase ebox yago. Omwana oria inche nkomorenta inche bweka. Aye tori gokwana, aye no. Rambura buya, ah, okombuya kore nabo okoboria ebunduki oko, okombuya kore. Nabo nateba boiso. Osoro chire omogambi. Chire omobisa. Akorikire egasi. Akorikire egasi. Yes. Akorikire Nono omwana oria bono nere omwana oria nere orire gwaikire. Orire naye gwaikire. Gokonya kondi kara gwaikire. Ori kwanza tiri ori tari mo girlfriend. Omonyoma straight. Mwana ori tiri Nachandekire obe. Mwana ori Narenge esioro tinywometi. Ngacha mani kwerende kando maate bogere egara chionyo tinywometi. Amasasi akwo yara chionyo ogatama. Otiga omokungu konyekwa. Nyasaye kumbe gekiao ne ekiao. Montigere aye ori bono. Nyasaye nomuya ninche ngatong'ere emeremo abanto baranchere Bono kenyore. twagaishwe etown eye tobasa gochanda kwang'akera esimi aye. Oigure? Tochandeka kwang'akera esimi. Richa aye okore ki? Mobisa nirire Nyasaye antomera. Aye kwabeire kwabeire. Kwaikire esende kwa. Nobwate ensabuni eye? Ensero. Eh nimbwate ebendera ya Kenya. Okobeka egoti buna eye? Ya Kenya. Goka omosigari kwabekire. Otige kobeka ebinto ebi amachancha baya, obeke echindabu. Omanyete nkarota botuko nkarota iga. Nkarota ng'a igo ndaire igo nde emeri igoro. Ase emeri nkarengereria buna omosongo ng'a bono ekenyansa eke mbegete. Nchugu nanakupigia kidogo tu. Eh, mami nchugu natangoja. Ekenyansa eke mbegete ng'ebutore ng'a buna obare. Nkweruta roche ime. Rinkweruta roche enswe rikorwa saki ekomera. Inki nkonya korera ense ime. Nkwega komeneka ekerogo igoro, egwiri bono nere ngokorera emeremo ya mochengo. Nkogwa egwiri bono igoro, ake omotwe oyio ateke. Gani egwiri bono yakong'orokia ng'aki eye nemere egasi eye konya gokora, bono Nyasaye akoimokereria arwe emeri igoro gochia. Pass, pass. Seino abasigari mbarenge baroo? Kari abasikari abange baroo mbari ba community policing, Aye. community police. Tiga nabo bono, abe ekerauni. Abe ekerori keria gia serikali, ok- nkate ng'a inche nachi gochaka Naye, naye bono. Inche bono Omanyete obuya inche bwao, nachi gosika aye bono. torochi gopimwa iti. Eh. Ogoeta rioka, amaino Iti. ogochekigwa. oka. Maino aronsi. Maino Baira. mbuya, amaino mbuya. Bwa- bia- bia- baira na- Aye, ogoeta rioka. Eh, kwanza gete kende bwanza na Aye, baira. Ebite ogoeta. Botambe bigoro. kwanza obotambe obo, totaete, naende nkoire traffic gwacheck gwasoma chirori insurance. Omanyete rikorokoro rikoba igoro gose pass. Gwasoma insurance. Aye okore traffic direct. Ikorokoro gosomera ikorokoro. Eh, ogosoma ah, obotambe, gosoma gochia igoro aria ase ekerero ekeria. Tochi banto bang'e mbakonyara buna asikari gagogopinga. Asikari gakonyara korika omosikari Omoisio na Kari gakorika none egari gari. omochanga nasibi. Omoisio kwanza ngocha kobutwa arega onye ntari kobosikari nare ocha kobutwa mbe mbe kosibi chigari chikomakorokoro. Akere esimi mara moja. Omwana oria ntaeti gochanda na credit ase komoteri gotoira rahisi ntaeti gokora kende gionsi bori montigere mpaka borere straight. Pass pass. Esimba Yeso nomuya. Korona nero eh. Namba yane obwate? Enamba. Okay, enamba nabo nkobeka. Nabo nkobeka. Okomorora iga. Okoanda okoanda mia mbili credit. Ebirore biane ba bang'ete ng'a batang'aire 07 07 56 60 30 40 89. Gaki gaki afande asanti, gwankonyire, yaani gwankonyire tiga ngotebie onkonyete mono sana. Asanti Ah, igo gaki. tochari. Kazi yetu ni kusaidia. Eh, asanti. Lakini ngokori. asanti. Eh, Mumuro mumuro no mobe by the way. Mumura? Mumuro no oyo oyo twabeka ime nori onde. Bantu aba bonsi nababe. Bantu Ya, aba. ya. Kware tuki ori onde. Kware tuki aye. Inche maete ne mungiki. Tiga na Yaya, ombe ono omuyare, Ombe- noyondo obwate emechando. Oria bono omonto ogosibia chigari inki agoteba? Omonto ogosibia chigari. Tiga ngotebie naye rigereria ense ya bono yabeire okochwa igoro obongo tiga ngotebie bono. Inche omanyete nagokonya esaru gwacha kwa kwarire esinde nache kogokonya. Lakini oria tari monto bwene tari class kiago. Yaya gaki ombe ono Tari omuyare. class kiago madam tiga ngotebie. Eh. Obwenerete konyora omonto okogora ebiasara, Eh. obwate egasi ya serikali, naende ogogodefend. Bono onye ninche oroche, moisio oria ngochia ase ang'e naye, onye ninche bono, inche bono omosigari inche bono nkobwate. Igo tintaeti ng'a tindateba ng'a ngotaeti, Eh. lakini ngoteba ng'a onye ninche bono nakobwate. Abwo omoisia oria, omoisia oria nkogokuna aye nkoroche. Yaya, Omosigari lakini inche. rende aro gaki Inche asante omosigari inche. gwankonyire. Tonkonyeti rende. Yangotebia aye inche ngochi gokoa advice ningotebia nabo ngokora. Nente. Tiga na omoisia oria pi, oyo nomonto oragere oitwe. Bare abanto baria onye onye oende aye bieka aria, anga Ombeo. esegi yabo nembe pi. Ombe omotige. Inche nago inche nkogokoa advice for free. Ombeo gaki nimote nkai akoenda. Inche nkogoa advice for Nkai free, aragende inche timbwati gaki. family. Rora chora aye, inche timbwati family. Ah, ombe omotige Igwa, nkai tiga aragende. ngotebie inche timbwati family, inche nomosigari. Timbwati family, nkoria omosara bwa eserekari, mbwate chibesa. Nimbwate chigari, oria bono gosiba chigari, egari eye iga inche ko bono aye kora iga, kware gwancha ont omotige ong'anche, inche nkoe chibesa, nkoigorere ebiasara, twaire egari yaito ororo osibi, ki onya gochandekera bono ense eye? Ya, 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 Obogima bwa ense ya. na oboke. Yaya omanyete nanchire ombeo mono sana, yaani nanchire ombeo inche Yangotebia timaeti eloni yane esoete bono iga buna togokwana ebenki ere 400 eloni, ebwate one million ime bono iga. Bono naende bono Tigana gochi nere aye, gotochake ah, goakana tinagotebia chiloni. oche komotiga lakini aye aye rigereria, aye chora ase okobera moino gose igaa. Obe esara onye gochandeka korwa nonya netukia osinye korosia, gose oche esinde, maambia twane sa maambia maambia saa sita kwarosirwe. Ere rosi gotete edesign otagete Kemayene. korosia. Inche nagotebia, Nabo for mogocha free. nabo mogocha Ebiara ebi, kwabaibora ebiara aye. ngokoruseria, tiga ngotebi, ngokoruseria nkomentere biria bigocha mpaka bikomeka meka. Tintageti, naki ndasibie chianga rende. Naki Chianga tori ngosibia gosibia, chianga. ngokogorera chionsi pi okobeka gwatuguta. Inki konya gosiberia chianga kimbwate chibesa. Chibesa orenge gocha kwanya? Chibesa chinyinge nokore? Gose ayanche buna nagotebia tiga nomoisia oria, aye yanche orore, orore ng'a ase aya naenda naki are, kobekera ebiasara biago orike omonto okomanage. Ase abasubati bonsi kwanyorire inche kwanyora bono otete kwantebia. Inche ani amanyinga ane anga agwancha pi, amanyinga ane agwancha. Nanyorire abange nkorora lakini bono onde manyinga tanya gwancha. Rero aro amanyinga ane gaika esura anga pi, manya na egasi kwang'ira lakini bono amanyinga anga pi gaki gaki Nabo ancha aye. na- na- nabo nainche amanyinga angire ase ombeo. Nabo Tiga naye ndase tiga ombeo. ngotebie, onye gotete gokonyeka, ombe omwabere nere ngaki ng'ani naki? Emiaka etato. Etato, nki agokoreire? Nki agokoreire? Ntagete okorora obomaene nki agokoreire? Okorire kende? Nki agokoreire? Ntebie obomaene. Aya. Eh? Kende keragokorere? Ah, totiga amang'ana ayio. Tiga namang'ana aya aye Totiga inchu, amang'ana tiga ayio. ngotebi. Tochaka gokwana amang'ana ayio. Mm, tiga ngotebi aye. Inche ng'ae one month, only one month, Okore ki? orore amatokeo. Chakera etuki. Kobekera ebiasara biao. Yaya etuki, etuki ninde osire naye mbuya ande aye. Tiga chirangi echi Etuki akwagete ero mbuya. ngochencheria orosie buna abakungu bande, chiria ekoguchia mpaka magega buna abasongo. Titageti. Eh, riria otaete, ntebi aye Titageti, otaete. I'm keeping my hair short. Okay, inki otaete ngokorere, ntebi bono I'm inki keeping my otaete. hair Okay, short. ntebi ngokorere wiki eye yoka gaki. Tiga na abanto baria babwate ebinto, bono nigo omanyete buna nabo mbeka ime nkorariare ching'ende. Nong'ire Ching'ende Dubai? Dubai, mm, actually nkoe leave next month. Chibesa nimbwate. Ah, ah, ewiki Wiki gwantebia eye? ewiki eye nong'ire Dubai. Wiki eye, Friday, Friday. Koraiga ong'akanere eticket ya koenda na koirana, Eh, eh, ayio ne- shopping, eh. ah, oteri nkora kera egento nokore. Kerogo ngokogorera ngobook kende nkeri baba akote bakorina tiga okobugeria abanto ba kawaida keri baba keri ya special keri kia busiari kerabieka Yaya, eh yaya. tiga aye toende tiga toende aye ancha tiga Yaya. gende nsabe off okay kora igo bono tiga nkoe chibesa obogori aye ancha nkoe chibesa mambia inche nkoe chibesa obogori chiokogenda Dubai aye obogori mpaka rituko erio rigoika Chirusi ngondo. Nonya chire chi egari ime chiri kobogori tori gotara na besa Obwo nabwo togokania. obochancha mobwate, chigari Basigari egari ime. basigari tori gotara gosoka para chibesa chiacha tori gotara na besa ogotiga Totagete chichire aye. nyomba toende aye nkonye otagete njuma mambia saa nane nkoire nkoe oche gochia obogache aye. Ekemanene. Ya, Nchu ya. tiga na omoisia oria nchuma mambia nkoe chibesa obogori acha Dubai aye obeke ebag ime okanye rituko erio toende rioka Dubai. Tochi Lakini bono noe bono noe omanyete- noe gatakoroseti buya ori onsi otakomanya ori tamanyeti Ah, mang'ana lakini bono omanyete inche ning'anchete ombeo sana. Oria agokoguestia oria Inche ere. ning'anchete ombeo. Inche nare kobaenda buna esista yane, tingwacha agende ase omonto oria. Yaya, Omonto inche ogosibia chigari. ning'anchete ombeo. Aye. Abwo aro yaya, yaya, yaani tindi Afadhali noe gochia kware gosibia afadhali noe kware konyora ki, noroche? Chibesa, ng'a enamba aye, kora iga bono, ng'a enamba ekero kore ki, ebe rahisi tiga ngotebie aye, ng'a enamba, Enamba yaki? nkobe nkobekere chibesa, nkokobekera chibesa mambia ogo. Yaya, Okay. enamba tiga yaya. Nkonya aye Enamba enamba. nkoe yaki Nabo oranyore obokong'u mambia ondigi. Enamba Aye, yaki ndaba. tiga bono naende oche ondigi, gose gwacha kwandiki, kwangire ng'a enamba, you never Enamba know. ya mama ominto. Yago, gose naye kwandiki, oranyore bono orande orwane orande ng'a ogwakere esimi, gose ninche. Ombe aragechi rende. Ng'a enamba, tingochi kogwakera botuko. Yaya toka. Tingogwakera botuko inche. Yaya. Ah, ng'a enamba madam. Inche ndagokonya aye, inche etown eye inche ndagere obere buya nomorembe. Gwankonyire, gwanko Ng'a bono tindakana, enamba, naende ma- gwankonyire, mambia naende. gwankonyire ombe tarasoa ime noria onde. What, what comes around, go, eh, what? Omanyete gesongo kegoteba naki? What goes around comes Comes back. Gose naki egokwana? Kora iga bono ngotebi. Eshida eria akonyora rero, nsomete mbwate mpaka edegree madam. Inche nkorete mpaka masters. Edegree igoro omosikari. Kei, siku hizi togokora chidegree tobwate. More kominyeka egetii mwachorire iga ng'a Aya aya achieve. inche ama- amakaratasi madam achorete. Inche nomonto omosomu, tokorigereria obosio. Ase obosio obo, ng'a enamba madam. Ng'a enamba nkonye. Yaya, enamba. Gaki ng'a enamba sogani. Aye omuya ng'a Enamba, enamba. tiga ngotebie, enamba, igu igu ngotebie kei, kwarategerera naye, enamba nabo ndakoe lakini. Igoro ya kinkonyorwa ne eshida ende yonsi, ngwakere esimi It's okay. It's onkonye. okay. I'm okay. Sina shida ng'aye. Nipe tu. Ng'aye. Ni case of anything. Nonyora shida saa saba ya botuko. Inche tinywometi nde free. Naende nde egasi rioka. Lakini rende Nabo nkorespond aye. tochaka kong'akera Ah, tiri goaka botuko saa ngapi ntake? Saa ngapi ntake? Saa ngapi ntake? Chakera saa ngapi? Tong'akera esimi gose inche nkogwakera ekero Sawa, mbwate sawa. eshida. Shida te yaye. Tari bo? Eh, tiga nsabe gaki echeche bwango. Ng'ina bono. Ng'a nkorikere bo. Endikere. In case nagotomera mpesa nibwate problem? Mpesa. Mpesa? Nate kokorora lunch. Ah, Mpesa no tumaye boko Iko mungo bongo. iga. Ah, sawa, Tumaye asante. Mpesa ngore kende gionsi ndage. Ngotomana. Tumaye Mpesa. Ngotomana, ngotomana. Eh. Eh. Gose na eh. Otokorete rende? Eh, Asante. ah, asante. Tochandeka, tobasa gochandeka ime. Kinda togokonywa. Ah, naki ndachandeke Lakini rengere buna kora. nagotei, rengere buna nagotei, kagwachete agokora. Ah, yaya mang'ana ayio aro. Eh, Aye, rengere yaye. tware tware namba nabo ngogwakera kimbwate problem. Eh, notatwara problem Asante gakire ndase okonduseria ombeo. Ng'akera aye. Eh, shida te yaye. Ngogwakera ande. Eh, ake. Aya. Aye, kabuya bono. Bye. Ai, wa. Mano ere gaki, nomuya. Oyo monyore iga ngotiga pi abana ba bwate bonsi pi ngotiga oyo na oyo monyore ere gaki, buya chibesa chiane chiarero chi'obosikari. Tari inche korora pi echi, oyo, inche ngokorera omoisia oria lakini agosoka bono, ninkomosokia, nkomotiga mpaka mambia, nari nanyora oyo obotuko nari namoakera esimi, tiga ndore naki ngokora. Kemunto, ninki okorera? Mbuya ore iga bori? Nanye korora gokorera, ninki bono togontebia? Eh? Ekwang'ainete. Nki nakong'ainete keru kemunto? Eh? Yaya. Ekwang'ainete ngachi kobeka chianga nkaenda osoro mpaka nkamwana bado tateti konya. Bono rende togontebia buya ng'aki bono okorera okorera iga buna omwana omoke, eh? Bono omanyete riria okorera tari buya, ng'eresera aye inki kere ekebe, ng'a understand manye gokoeresera nainche naki ere. Nkagenda osoro akantari akang'ira mpaka chiroching'i akang'ira momura momura omomura tukaenda mwabo ama goika ntige bono tateti konyoma nkabeka buya eyanga nabegete endabuse nkabeka nkeboyi eri nakwete nkeboyi yaye tari eri kwang'ete naroche enke mono eri are gokomiga toroche aye nomone tu na inche nomonto omonyerere yaya tiga korera aye ng'erese ngotebi naki naende nkogokonya Naki bono Tometi, ngokora osoro tateti konyoma osoro gantebeti ase obosi bwane buna tari konyoma ntaraba morito muna eye atete ntware omwana ama kemunto konyoma aye tochi kong'aineka aye obiare gokobiara ochi kogotiga igo bono aye ngotebia naende buna ogokora riria okorera bono naende ogwe ogwechanda enkoro yago bosa tiga aye korera kwani egwachiete koba cheap ase are naki bono naye ore iga kerubo aa kira tiga korera kerubo ah. Inche omanyete nkomeki ore rindusa mbobankorerete lakini nomete buna ne yani nabeire richara gaki Yaya. yani osoro agonkora richara Aro- aro ninyigwete buna oigwete yani osoro onkorire richara ngosekererwa na abanto mete bono buna okorera na bono iga bado bagendete komenya na gesare Yaya. Oroche buna- gesare nki abwate bono osoro agendete komenya nere tiga aye ngotebi bono egento togokora bono omanyete buna okorera igo na inche okong'a huzuni na inche nyigundere omanyete nimanyete buna ya- Naki bono ngokora, ntebi ngo Aye. naki ngokora. Bono eh gwatebire eh. Nki ndakore kegera osora igwe enkoro bororo sana ngira gwatebire ng'a ngwakorete buna nagotebete nakorete nkekorete aye bono nomosani okong'aina yaya inche ni advice yage engiya kiraye ngokobweninde inche na omonyagitari ogo ngokobweninde enkore eywo yago igo bono ngotebia aye tobasa gokumeria osoro naende bono ekwabete cheap ase are bono aye riria nagotebeti inche nagotebeti ochi ochi gokora amang'ana ande Otinyara ontebeti mbwenete mbe mbe morito yaya amakunywa bono aye kemunto egwakorete bobe bono aye okogenda chichaye ime echaye ime ntebeti nang'anchete oku nokoba yaani gwachiete okamobera omorahisi yaani mono Iga ngonangete bono aye timeti bono nki eki gwachiete Naki gokora riri ngokora nagokaneti bono aye ogachi chichaye ime eh konange kwarachiete oplay hard to get bono aye gwachiete gokora iga bwango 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 ng'a omwana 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 nabo omosacha agokwana naende agotige aki obugete Naki rende ngokora siku hizi omosacha agokoa omwana agotige omwana omwana bono ninki omo aroche omobiarere omwana acha agwancha eh. Ah, Gesare aye oroche omonyoreire omwana. Gotanteti nyore omwana ng'ire nchi komenya mwaye. Ng'a nari aratige Gesare. Ah, aye bono gwakorete Naki bobe. ngokora oroche? Gwakorete bobe, nimbwate nimbwate idea iga. Ntebi. Timaeti gose noche onyianche, inche omanyete inche ndi advisor yago. Ntebi ngo goika nki eki ndakore? goika ontegerere. Bono, eboyfriend nere oyo atagete konyega. Bono inche timotageti, mwabo aa nere omomura omonene. Igo bono aye namabaki otete kong'a? Yaya, yaya, tindamwancha. Okora. Tindamwancha. Igo bono aye namabaki otete kong'a ase eng'encho Ntegerere, atarakogoka. tindamwancha nomonto, tari ng'a tarangokia. Inche bono timotageti naende nare omonene ase ende. Bono tinteti monto monene, ah, bono naye ekemunto tokong'e tokong'igwa. Ah, igo inche ninche nkoira abanto abanene. Aye tari monene mono, lakini rende nabo mo nabo mokobwenera yaani Naki otete bono tokore? perfect match. Bono, iga ere iga, omomura oyio aro nabwate chibesa, bono inche timotageti okoba ng'anchete omomura omwabo oyio ore okomobwati. Aro yaani amanyinga ane ase omomura oyio omokenwa ang'i ang'irete gochia bono inche oyo onde ere timwancheti. Bono obugete osoro nere bieka omomura orakorigereria baba kemunto buna ore smart igo Inche manye obarirete. enkoro yane nasusure, yaani Yaya. enkoro yane Aye, iga aye. nasusure, Naende yaani tiga- osoro agocha onkorera bobe sana. Tiga korera, eh, Abanto barabwo ore desperate bono aye naende bono ogochia gwekora ore desperate mono. Inche mani Ah. osoro ntaete naki bono Tiga emekoni ngokora. eyio kero kemunto inche inche nkogotebereria iga iga inche adviser yago buna riria nagotebetie ogesiri riria bono naende gwachete koba omochipu mono naye ah. Naki bono ngokora rende. Ancha ancha omosacha oyio iga are supervisor kwende kwende rogoro iga iga ecompany eria echae egotoka Bono Ogembo. omonto ogokora egasi. Eh, supervisor. Bono oyio nomonto Bono ere nang'anche koramanyire Wololo, nang'anche. wololo, wololo. Atige enyanya eye buna obarirete Igo nang'anche. Kabisa omosongo. Bono rori kora Nagosang'ana ki? aye ere, ere, Connect bono. ere iga are tall, dark and handsome. Bono buna ore omobariri, mochie goblend abana. Monteberi rende igo naki rende togokora. Abarende yaani omanyinga ane nasusure are. Tiga aye osoro. Osoro ngere ogwati brekire, riria agwati brekire, ngere okorigia oria oyo nakwaire oria obwate ago achie gokobwenia enkoro eyio yago. Bono aye onye kobera ase osoro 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 bieka oroche, nki kegokoria abasacha na abange abaya bare isiko igaa, aye naye otamaeti ah, tiga egosoria eyio aye bono noroche Bono kogwancha aye. kwansa kogwancha omosacha oyio iga, nari bono ndanyore kwansa omomura oria omwabo, oria omwabo ere nere ntagete. Oria okoba oyio gende aroche are bwango bwango konyuoma, inche tintageti monto okonyuoma saii, inche saii eyio o- Inche bono aro tiga nyuomu, tiga ng'ende nyuomu. Aye Onye osoro nyuomu. bwamwirete antageti, tiga ng'ende nyuomu ande onsi. Onye na omonto bwebangete iga, oboremo nkore nabwate. Aye, Enyomba gaki. nagachete. Abwate chieka nane. Nane. Enyomba agachete epermanent. Nabwate egari. Egari. Mpaka egari bono inki rende kegokora? Ah, oyo Oyio ori oroche- mbuya afadhali Eh, oyu eh, naende bono- afadhali oyu ngosoa egari ime ntekonya gotara para Gotara buna osoro embori. osoro ne richara motiga nabwate Aro. ai- ai, tiga ere atigare na gesaro tiga oye. atigare na gesaro Naende bono oye osoro- batibanya koba Noro- gose noro- batari konyoa abana Mm, kwanza okorora osoro aye motigane tigana aye batigane na gesare omosacha oyio aye ngochia arakobwania yaani enkoro yago oirane obe emadam obugete nonya koba buna ore igo onya korera kere chinsa yaani narerire igo obotuko obogima nkorera Aye, okorera yaani gwoka mpaka kwabeire frustrated yaani abe bono iga anga richara yaani Yaani inche tintageti bono ndore erafiki yane kere igo ntagete yaani nkorore yaani una smile Ah, obe esmile igo omogoko omogoko Inche bwoka tinkonyora rituko ria omoerio nasogetie amaino isiko iga goseka. Ogoseka. Lakini bono nabo ntagete kogocha konyora omosacha oyio kweli utacheka. Gaki. Monteberi rende. Ntagete oseke yumete ningwanchete sana naende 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 nocho nocho ong'akere asante baadaye kere omosacha oyio arare serious natete Monteberi natete aye. Esi omokungu. yaikeire bono namoire. Monte esitei narereire osoro. Osoro motigane. Kana Naende agocha gokorora obwate. Kana ndigi. Ore na abana bago gochia. Kana ndigi tindi gotara onye omosacha ogwatara nabwate egari tinkonya gotara para buna ng'ondi gose mbori gose ng'ombe. Kere buna egiato keri nagotebeti keri kongoi keri. Keria Keri aye bono monteberi. tokonyara gotara ase matobe. Tinkonyara. Osoro, Tigana amang'ana ya osoro. Aye Monteberi ogocha aye. korina egari yago yaani ong'arete mokogenda shopping. Naki bono ngokora monyore. Inche nko aye ng'ogoteine naki tokomonyora. Monteberi rende gaki. Nantagete. Lakini enamba yaye bono nimbwate. Monteberi. Ero ngochi gokwa okwane nere ng'ina nabo oranyare gokwega omomura. Nonya? Ya, igo nere ninche ngochia komoega, tokomotebia rioka. Sawa, nimaete aye buna nkomonyora, lakini inche ntagete konyora momura oria omwabo oria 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 omoke. Oramonte, aki otagotiga emechando yago na emeke eyane nere emenge. Okoba saii ntagete nyore inche na omonto bw'amaepi saii, tintageti konyuoma. Eh, aye lakini aye nimaete buna ngokonyora nina omomura oyio aye. Monteberie Eh, aye bono. Naende naende riria riria gwaikire kwa kwa kwanya kwamoseduce iga estyle gete iga, naria torochi saii eye yago tori gochi konya goforce konya gopost iga gopost, aye erorokaine iga. Aye, inche bono buna abasacha bansinya iga, nkanche. Monteberie aye kora ki? Genda omonteberie tiga ng'ende kang'esibie. Nainche egitheri nkere nabeka chiyoyo riko iga abwo, tiga ng'ende naende nchirigise ndore gose chiayire, omogaka. Omanyete nkwenda ong'e egitheri eke aye nde nchara by the way. Bono kemunto nakobarete, Togende aye. tiga egosori inche Togende, nakobarete, tiga koba egitheri omoriri. negia tata, Togende aye baba, lakini tiga inche koba aye igo. nkobekere egesini. Nki? Naki gwe? Tebango naki bono tokorahagi naende okohagi. Nakwagiriri ekweba bwango. Tebango. Mbiyande. Eh. Korokana Naki esati engiya sana. Mbuya mono mwabe. Mbuya mono. Tebango. Naki ore omesete pi omanyete? Asante. Nabo nkoramesa igo. Eyange yerwete ng'umbu. Eyo Oh. kemo montomerete. Kiuma nagwanchete sana nki? Eh. Naki gwete? Buna naki? Naki gwete omobere? Korate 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 kwanza. Miamia mesa nkoroki. Sawa. Miamia mesa. Nimbwate surprise yago miami. No miami tugososia omobere. Miamete pi. Imo igora igora. Surprise! Abasongo naro bagokora etibi igo. Ah. Eh. Iga eyio emine- Yokerera emineti obwanchani. Naende ekamini pengine ng'a twabere buya bono. Inana kintebi igo. Ng'aki ng'aki lakini igwete omobere. Nyigwete by the way mbwate chinguru yaani nyigwete nyigwete mbwate omogoko. Yaani mbwate omogoko estyle gete. Nki? Eh. Nkoragera ore buya? Nkoragera kwanza nyigwete ne appetite yane ementete. Nyigwete nonya aya. Ii ementete sana. Tori kogaragarigwa na ndagera nonya? Inche ngaragarigwa na endagera bono yaani ndoche ah yaani nyigwete buya ah. Tori koroka? Nonya ndoke ase ki? Nkora okoragera buya kawaida? Kawaida yaani ende mbwa chinguru kobua konye. Ko- Eh? koru- Korwa riria Eh. toraigwa toraigwa ebinto binde bionsi. Nana ki bono? Toraigwa mobere nchera ng'ao. Yaya, ngote inche nkawaida nde. No- Nonya iga tori koromwa. Enda, Ah, eh, gokorwa nonya nsa nki gocha nsa. nkoromerwa ase ki? Nonya niberera tobwati. Nonya, yaani etemperature ere kawaida. Inki? Kemonto bono, Eh. igo tobwateti igo omwana taiyo bono gento nkeiyo obwate yaani igo tobwateti kende. Kwani omwana omwana bwa amaomo naye nkorosia? Tari Ebinto omwana- ebi tari bwangu bwangu. Ne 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 nkwanere chi chi step by step. Nkwanere chi step gento ki bono gose ntwakorete buna yatakeire. Ii bono lakini mwana taiyo Step ki naende etakeire. Inche tindaigwa kende aki. Kende nkiaro tindeti nkong'aine nkwe moyo bosa Ah. inche tindaigwa kende. Kemonto bono nonya nonya naye bono nkontantania ore. Njaro Yaani ore buna tindaigwa kende. kwarenge ore buna kwarenge nyuma torakora kende. Ee inche aro tindaigwa kende tinteti nkong'aine. Omanyete egemina tori morito. Aro tindi morito. Bono igo naki togokora nki twakorete bono nki na nki tware gochia kwa West Inche tiga gontogonyera ninche Nyasaye. Naye Nyasaye ng'aki Nyasaye takoetie obomoyo. Naende Ah, agateba inche tiga toicherie. gontogonyera. Igo tori eriti naye. Omanyete kemonto bono naye Ah, gwante. osore tiga amang'ana amange gote inche naye ntwanchaine. Ntwanchaine lakini bono egento eke twakorete nkiachiete bosa. Inki bono gegokori? Ah. Ninki ekebe? Inche ah. Kwani omwana okorosigwa chidaeka ibere? Bono ninki? Chiri ne chidaeka ibere twaberete egari? Ah. Okangakora gatato? Ah, inche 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 inche. Bono Inche aro tiga- tindi morito bono iga. Tindaigwa kende, lakini kindaigwa ninko ningotebi. Tori koigwa kende ibere botuko? Nonya. Tori koigwa ng'a ndagera nere otatagete mamusu aye? Mm, nonya yaani kwanza eappetite ementete. Aye bono to aye bono tori gonkonya. Tindi gogokonya naki? Omonto tori gonkonya tari bobe. Tori gonkonya nomochando one nomanyeti ninki nagotebetie. Bono nki nki otabwaterete aye bono inde. Inche inche bono timaeti. Tata teri ewiki egochi koera. Yarire eye ne ewiki ne enusu. Bono alafu ore buna kwarenge bono inche inche yaya. Tingokora gasi ya bosa igo. Bono twaigwananete ng'a nenda kware kobwata. Bono Bono onye ntorabwate igo ninche Nyasae, kwana amatuko aa. Bono Nyasae agokoa omoyo ne chinguru ne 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 kera egento otakeire, naende achie goko gokobetereria kobwata enda. Nyasae takoeti ebinto bitakeire. Ncharo Ah, timbwati bono eh. kwanza orasangi nonya nachakire koria rahisi ebinto gete ebibe sana. Binto ki? Oraria rahisi ndakore ebinto bitaiyo bosa. Nonya nabosie gwachiete orasangi na omwana kwaboretwe naye ogaseria. Kemonto bono tiga totebanie ekeene. Gwachakire kondama. Naki omwana inkombora na omosacha ntobeti nonya ne rituko erimo. Mometi nere bono tinaigwete buna buna ore, timanyeti ogete bono tingo tokomanya omonto abeire egeka, na omonto nabo okomanya. Osoro gwachakire kondama. Tindi gokorama nekeene nkogotebia naende kwanza bono iga ndoche bono oroche nonya naye yare koba naye, ndengeri goseri gesare, nore igaa naye omobwekaine. Bono. Efamiri ya metiri nkoreta nyuma. Ah, kemonto bono tiga. Oratogosera Nyasae. Tingosera Nyasae. Oratogosera Nyasae ase amang'ana ogokwana. Tari inche inche tari mang'ana toreta Nyasae ase egati y'egento eke. Ah, yambo bogokora gwachakire goetana. Kemonto bono tiga toteba iga ng'aki, aya gachia oretegerera naende. Bono karetegerera otaigweti ng'a nobwate Igo ndi oborito. ngochaka. Aya. Yaya naki? Kara suspend amang'ana aye chisi chiogocha. Hehehehe. Osoro ngokorwania inde esegi etari koera. Osoro ngokorwania inde esegi etari koera. Kemunto. Osoro ngokorwania inde esegi etari koera inche nkogotebia. Kemunto tiga ngotebie iga. Ngokorwania inde esegi etari koera. Bono. Igo okwang'ainete ekwana ase risara kwaye ngontumeka bobe. Nsarie efamiri yane nkorete toche kobu ko- ko- korigererania iga aria aye nomwana nkorenda? Aye nomwana nkorera? Nkoroke omwana o Gesare? Togonkorera iga aro. Osoro. Tiga amang'ana amange. Ntebi tari osaririe otabwati omwana, na inche tindi ti buna nde iga nomwana ntagete. Bono nki ntakorete? Ng'aki ntakorete gose naki gwatagete nkore? Igo ninche Nyasae. Bono otari Nyasae, na Igo ninche Nyasae. Okay, na inche tindi Osoro Nyasae. ninche konuga Tiga, Nyasae. tinche omanyete tingogokonya bono, Igo toteba osoro korora. ninche bono ng'erete inche ntekorere. Tochike. Ogore. Ah. Osoro yaani ogotete kong'acha. Tiga tiga Sawa, sawa, kora iga, Eh, mbwate kora iga. igo bono ntige. Mbwate ntige. Sawa, igo buna ngotebi. Eh, mbwaterere, Ngotebi. mbwaterere. Igo ngotebi. Eh. Gwakire. Eh. Ekeene kero kikeri ng'aki? Kogokira nari gokwana. Nkwananete ebigesare tukagenda naye moyonde tukagenda erochingi tukarara oro ngotebi gesare Gesare akonyora agoko- nkwandande ngotebi nkwandande bantu mbayo nkwandande motebi nonde nagote nocha ka smartphone kari mbwate nimbwate akavideo gake igo togokana Nimbwate akafidio. Smartphone eri nare kogochacheria nkarimia okagete okongosa inche timanyeti. Nimbwate efidio mpaka botuko nanyorigerereti. Efidio yane. Eh, tore naye. Inche ngotebia Gesare. Kwanza tiga ng'ende. Enkobe embarora nonye ginkong'aineria obokora. Kwanza tiga ng'ende ntebie Gesare sahi buna agokorora igo okobunera amato. Omotebi ki tinkomoorokia efidio. Nache nkonyora Tinkomoorokia omworoki ng'ai efidio. ogocha koumerana. Nkomooroki, nkomooroki buna twarenge Ng'ai mogocha naye. koumerana. Okete siku hizi no kemuma ang'ereste nakwanete nere nkamotebia akambanga. Ng'ai mogocha koumerana. Nang'o? Ngai mogocha komerana Gesare omwe. Tingocha mpaka mwago omotebi. Obe Gesare akonyora okobutoire omonwa oyio obwate omwomo kwa. Takombutora. Ngokonyenya are. Takombutora aye onye gote gontumeka bobe ase orakwakwa. Gesare ngocha are akosiarera amache. Kwamotebi inde nansiarere lakini amanye Kemonto ekeene. kiangotebi egento Bono ekemo. iga nang'ita mpaka amotebi Aye kwanza ekeene. Nyasaye ngokoragereria are. Naye okoragererigwa mono. Chifamiri chi'abanto otete kobuna. Nkoko naye Ochiete okabuna okoragererigwa mpaka chionde. mono, naye okoragererigwa mono inche nere bionya kondama. Aye baba, aye. Ko- Bionya kondama inche. Sawa, sawa, sawa. Sawa. Nsaba amabera, nsaba amabera, Sawa. nsaba Pole, amabera. pole, pole. Naende nsabe buya. Pole. Nsabe buya nte nkonywa amore. Pole kemunto. Nte nkonywa amore. Chibuna nde iga. Nte nkonywa amore. Eh. Nkonywa teba igo Naigure, nkonywa naigure gose naki ntagete goteba. Naki ntagete goteba. Kwana kwana nkonywa amore. Tiga ngoteire nebinto bibere. Kwana ngora. Ngokonywa amande. Onye kogotiga okwana gokona korera. Okorera buna omwana. Inche ngote nawe Omwana ogonkorera nkonywa. igo. Omwana nkonywa. Inche nawe ogonkorera igo ngora. Sawa kira bono buna omonto omonene nari narosire nkonywa. Nakire. Ekero gwakirire igo, renda efamiri ya seino, inche tata timbwati mang'ana maye. Tema konyuome, mpaka aronyuome osoro mpaka onyuome. Osoro mpaka onyuome. Ah. Ah, osoro. Naki ore Kebus? Tebango. Mbuya ande naye Eh. Pastor. Mbuya na inche. Eh. Naye lakini ogocha gwakora gose naki nagogotebia korwa saa tano mbono ogocha. Aya goika nare koraba pi bandare omanyete nabo orasange mama omino nare isiko Yaya iga mama sana. bono tamanyeti inche nomonto omonene. Omanyire gwanchire. Eeh namanyete inche nomonto omonene. Aba rero nari toroche rero nchumaine echiro agenda. Obe. Eeh nkweba ng'a Gote rero echiro nkeumbu ndero echiro nere chumaine gose nkwanya komanya gose aye nonye amatuko aya amachiro tomanyeti. Omanyete abanto bagokora ebiasara na abana be esukuru nabo bakobwatera Yaya amafuta. chichiro kwamanya kwamanya naki chumaine nkeumbu. Na chumaine na Friday naki ekorokwa? Friday ekorokwa Ichuma. Ichuma. Nonya neri tomanyeti gaki osoro. Aya, nimanyete neri Chumaine na Ichuma nechia Keumbu. Chumatatu daraja. Yo. Aramisi daraja. Chumatano Ah, Ngai. obwaterete chituki chionsi. Mosocho. Mosobeti, eh? Mosobeti naro rere. Mosobeti, nebwate chira nene sana. naende Mochane ekoni. naratara. Cause mosobeti ehinga chigotara bakanyora echisegeteke bwachindero chintambe gekangoki. Ah, yeah. Ah, na ndogo chikogoki buna ebise Gose nonye ne Obe. chintambe mbwate. Ah, yani namenete naki Ah, Yani, ya, ya. ah. Orasa, mara tena Monto mosobeti. okobi oko okokora kwenda ebinto binde ogocha kweba. Mosobeti noang'e na seito. Igo bono Oh. orasa ng'iche kwaroche tirikonyora otara. Ya ya oyu baba arenge omobariri. Eh, omobariri. Gwanchete abanto ababariri. Bono mobe ababariri mwensi. Eh, Ah. kani angoge bosa igo. Abarende. Ogokogoki korigwa ogweta tari Kori ogo- gogweta tari kori Tari- gwengo. tari Abarende okogoita. nangogeti. Ah, tochaka igo naende. Bono otagete gotuberera egento ekio Kwana naende tumete gosori. Ah, Gotumete nomete nche dream yane nereri eye. Eh, Nche kobe yogotwara omotwe. comedian. Ah, ya. Gote bono nkonya kwegera naki ninya gokora egosori eye kanche ng'ende nonche ndorokane. Otagete kobe comedian buna embarambamba. Embarambamba ne comedian. Ne bakweruta nse abanto baseka. Ya, yori tari comedian. Ori nomoteri. Nomoteri oko go comedian ogotera. Eh, by the way, eh, ere comedy yaye bono ere ase Bono ori ogotera. ori ako noerute buna akweruta. Ya, tinkweruta. Yani bono inche ntete ng'igere eyomonwe. Ah. Eh, eyomonwe. Iga eyomonwe nero. Neyomonwe nero. Nonya naye oche osoe. Ah, ya, Oche ebi osoe nebinto nabo bia okonyara abana. gwasekia abanto. Ebi nebinto bia abana omonto onde serious buna inche ntagete korosia efamiri Eh. ng'ende nkorere ebinto Ah, buna ebi. inche nere dream yane by the way. Mm-mm. Bono aye mbuya ogodream lakini rende totebanie ekero omwancho one. Aye bono omonto otakire korengereria buna tokorosia efamiri tari okokoba ocomedian ase konya gotenena motwe abanto kobeka amachanchabe. Ii bono hai tiga ngotebi inche nte kwanza ntete inche ng'igere buya iga, inche ng'ende nonya na audition this day. Ah! Eh. Aria nabara buna mbatantaine mbagotoke. Mbatantaine ekeene, Yaya, ari tiga. ari nchete inche ng'ende iga aria mbatebi bang'egerie. Togweti Ba bwero. ngweti buya pi. Bono Ngweti. bono gokogenda ororo naende inche inche Gote tokong'eba. naye ogocha. Tokong'eba. Nkwebena gote ne rituko erimo nkoenda iga aria, bambekere chikamera motwe iga aria, ndorokane. Ah. Ee. Lakini orende tocha ogende tonya gokora egosangi kwabere serious osangi gwachire. Tinkoge nkogenda ake igo, nachi twarabera nare. Aba naende omanyete egento nkere ororo omobwate emeyana, Eh. tinditageti banto bange bakorore bago- Ase omanyete no- ki? nomuya ore omanyete, Eh, orakaya ekeene, bobe, buna ogoseka igo bono abanto banyare gokorora buna ogoseka Eh, bono igo. gote bakondora abange, bamanye, inyo gi bakomanya, naye bache bakomanye. Na- Nonya naye togotaka mokagamanyekana na abanto abange. Mm, ntete bamanye ng'a mokane, abange bamanye mokane, tari ng'a Ee, amanyekane ngote igo. bamanye. Bono noroche kogocha kogenda oria oria ogocha korwa kebunto Mm. osoro. Tori korokwa rieta ria tata omino gose ria mama omino. Oo ndokweria abwo nario baramanye nyomere. Eh. Eh eh, tori korokwa ng'a kemunto osoro, okorokwa mokemunto moka osoro. Yaya abwo Naende gwachia kwanza eri nerieta gonsiri, riria bobe oraetie gwachire omorero. gonsiri aye gwachire Aya, gonsiri aye. igo ngosi nario Aye okomanyekana buya. otete gonsiri. Igo bono otagete ogende ororo ochie korigia abasacha nabo namanyire aya, nabo nagopima namanya ng'a Chikorigia otagete korigia abasacha naki abasacha. ote inche ntete ing'ende iga aria tundorokane Onye gotagete ginkoegia. kogenda ongosu tokogenda nainche erieta riane ogende narirorio. Bono inche ogochiera na erieta otagete gochia ko- Gose koigwa rori inche ng'ende na erieta ring'ao. Gose gose rahisi buya iga otige. Gose otige Aye rioka. tontakereti maya. Gose otige Osoro rioka. tontakereti maya naro naro tontakereti maya. Ningo otakerete Igo aba- toteti ng'ende nchikororokana iga. Bono ochia kororokana rinde bono riaria orarokana na abanto abange gose ogochaka go- gochandwa. Bono tiga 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 ninche ndengereri. Alafu ritokere nagoteka eri. Obe, ritoke. Eh. Kore inde. Eh. Nateba ng'a tiga ng'iche. Eh. Rika togocha koria ritoke igaa Eh. naende igaa bwango bwango. Eh. Togende ase ang'ao toriere ritoko. Nakororire. Bo- Yaani tomogorereti itoke osoro Bono tong'anchete gaki ase genda nabogori aye natiga aye ase- genda aye genda aye genda omanye gocha ne ritoke yaani Ng'ende. oibogori ebieka tocha na ritoke nki rende gwacha gokora onye tondeterere Bono gaki bono nogokwana embogo. Aya, aya, Nareta aya. ritoke irang'ora Kairire. bono irang'ora. Ya, ya, Ng'enda ndio isi na Eh, erorio. Aye tontakereti Sawa, mae. bono rika nkwane inche bweka ntokwana ri tori oyi. Aya. Tiga twende tori oyi. Aye nawe Inche namanyete. tontakereti mae. Maete- Yaani maete osoro ritoke ne- nakweberereti igo ochondetire nonya nagatusa akamogoka. Bono inche egento narengereria neke, kemonto omanyete ritoke ritoke na egento gete kere special sana. Inche namanyete ng'a notake koririera mino igaa. Aye aye tondetereti. Aye na igo okoroka na omonto naro okare koirera. Yaya gose Omonto naye naro nko- okare koirera. Inche nana ng'a inkoire ng'o ng'o naende ndairere amatoke ng'o ndairere amatoke ng'o Naro buna buna. omonto naro okare koirera. Ah, tiga amang'ana amange naye okogechwa bwango akamoyo kwabwate nabo obwate bado. Tigotwara akamoyo Alafu, aka basi riria nini. kwantebeti ngokora ore konda, ng'akanire chibesa, ng'ende ase ng'ende nchie korosia etuki. Kwareti chibesa echi? Chirochio nareta, Eh. eh, nchiroro. Narende. Chibesa nareta aye. Gose Ng'aa, rirenga ng'ende gwantebeti bono? ndasiga. Gose etuki oyo ndakominera 1:30. Eh. Eh. 1:30. Chiraini chinyerere. Oh. Eh. Sawa sawa, echi echi ndaisi aye. Leta rende. Chira chibesa nareta. Leta kora Bono gose ngo na chingoko echio omoerio ekero Kora ngosoma. ching'oroki aye ng'ende Kunaga, ndaseri kunaga. 1:30 ng'aye. Kunaga aye. Aye buna okona Aye, ochwate. atari bokora inche natagete ogonkunera nigo Ya style. kora ang'a chibesa. Bono gaki kebunto, tokore Gose bono gokwana. tochibwati. Nachibwate. Inki matang'oroki. Nachibwate aye. Inki mata. Nachibwate. Alafu. Alafu bono ntagete ngo tokoenda iga koyia amatoke toeteranie mwa mochumbe, naria akong'akana iga nkoereranie. Ah, igo tobwati Gose ntebi mochumbe rioka agochia Ah, riga ako. osoro igo tobwati besa nomanyete buna nasekereirwe etuki eye yaani kera omonto agonsekera nonye ekema ekemambia yaani Nachia kogenda roche, nanyora abanto nchera bachaka gonsekerera buna inche inche nomoiseke ntamaeti korosia tuki yane ase ang'ang'arete bono nkonya Ani, koebisa na egetambaa. okobakumeria abanto baria babwate amatuto, okobakumeria abanto batamaeti nonya na oko- okosibia etuki yabo. Yaya, inche tuki Baria yane batamayeti. yasarekire aye naende okang'aina nkong'ura ebesa ndoseri. Kemonto tiga ngotebie iga, aye nogingera nonya nokogingera, okoba rioka nare omosuko. Oo, otete ng'ingere ndorokane buna omosacha, nario abanto batandore, nakora Achi. naroro otete ndorokane bobe buna abasacha mbansu mba mbankwanera. Igo naye otagete obe omesese kera ase nario abasacha baragokwanere. Ee, na Igo otagete abasacha bagokwanere? Ee, ng'o tibagonkwanera naigwe buya. Yaani ndigi chibesa nkore ekondo ande ominu, Alafu abasacha bakorore, bagokwanere. Bono nabankwanera ninki? Ng'o tibagonkwanera lakini inche nonde naye. Ah, tiga rire rigia esababu eng'ao yogotaka kominwa onye nere eyio, tindochi gose ninkonge mkono aro. Ono nte ndeke iga ntagete korenda onde tagokwanera, ntagete onye na oboisilamu osoe obeke egento keria bakobeka bakagaa. Oo, nakororire aye tontakereti maya, naende tiga ndagote, gokogenderera iga inche nonye nomotureti nanteti nabo akong'a ebesa aminere. Bono kemonto ngochaka ore kong'atia enkoro. Inki ekio bono ogoteba ng'a omotureti? Gose nchandigerereti. Omotureti buna abeire iga okonywa echang'a mpaka Nomotwe akonyegerigwa. nantebeti, ntebeti naki kemonto okororokana buya gaki, ore smart, ninche nkoe ebesa ogende oroserie etuki. Ninche nkamotebia ekeene inde smart? Agantebia nkamotebia asante. Akantebia na maambia iga nache amente ebesa, nkamotebia akamboria chibesa ere ngokominera. Nkamotebia 1:30, agantebia 1:30 nabo akong'a. Nonya naende ogoseka. Yaya, lakini namotebetie ntore naye. Nonya naende ogoseka ogo, akagotebia ng'aki ekero kwamotebetie ntore naye? Agantebi, ah, tokumia ekia antebetie, Ah, tokumia ah, eria aye kemonto ekia eki naki ante- nkometi ekia kwanza ndaise antebetie. koimoka bono iga togende naye mpaka mwaye, Ekia antebetie. totaimoka aye nobwate nanyuomete? Totaimoka aye ng'aki oyo ochakire gosaria abana, ochakire Yaya. gotebia abana ng'a nkobare chibesa chie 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 chi'esaruni. Na tokomeria aye egiantebe, tari kiamana. Gento antebete Nge tari ntebi kiamana. rioka, ntebi rioka aye. Ntebi rioka buna atebete aye, ntebi nabo nkomanya gose Yaya, nekiamana tari nte. kiamana ekeene. Ntebi eki getari kiamana aye naki ntagete. Yaya, nakororire. Ta- Kemonto tantebe, bori iga aki bori akirete bori ekeene kwanza. pi iga omonto akonyore ne chibesa iga ako tokong'iba pi. Chibesa, ebesa nengiya aro. Oo. Lakini ngote inche ningwanchete. Naende ogancha ebesa. Ebesa, ebesa, omanyete, omanyete etobauti ya ebesa, besa tari monto. Igo bono, toko tokobeka bwanchani bwa besa na Okagete monto. omonto nakoe ebesa bosa, gose iga agopimete. Yaya ngotang ak akong'isa eng'encho a agateba nkarorokana Ago buya. okororokana buya agotagete bono agopimete. Yaya. Agokoa chibesa, abande bagende bakogorere chichuisi, babeke egento ime, o- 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 otinde, Bakore buna batagete. Obokora. Abanto aba be chibesa nabo bare igo boa chibesa. Obokora etotageti ng'egu kwebesa ya komina aye obokora. Inki abakungu batari gogoteberia mbuya ore bakoe chibesa? Abasacha boka bagogotebia. Inki abakungu batari gogoteberia boigo mbo ntebi ng'o? By the way. Abwo bagopimete, nkonyorwa ore kona embe iga, omonto aete naye naende agwo. Oo, igo omotureti ambangerete bobe. Akobangerete ngocha gokong'aina ng'aina are iga akong'aina ng'aine ng'a inchuo bono nkoire shopping. Eh. Omanye kogenda, akoborere esoda, abeke egento ime. Nabo bagokora igo. Ekeene, Eh. gaki nabwatokire pi. Bwatoka. Nabwatokire, inche korwa rero Bwatoka. omonto beka okong'a chibesa naye. Igo. Nabwatokire pi. Bwatoka pi aye. Inche ng'a namotureti nonya ndimo. Nonya inche nimbwate chibesa sana na eriani chigocha ng'ora ng'ora. Oo, Eh, barabwo nabwatokire inche. Mbwatoka aye. Bono aye nomuya, bono Iga ekero bono, ekero tokoigwana iga ebesa nkoigwa. nero ntaete ong'e yokorosia etuki. After nonye na amatoke aria gwantebia. Intwe twende twe, intwe twende komo. Iga ebe- ebesa Twende ende komo. nkong'anya nyebeke iga. Nagotebia mochumbe, buna nakorete iga agantebia ng'aki tiga ng'ende ng'oi kwanza narora Gose rika bono ngochia gotoka. orabe omokora. Gose togende oirorere aye bieka. Ekeene. Mochumbe nkong'anya chibesa iga naende kwanza nintachibwata koboko naye Inche gochia. nkoegwa, irenge ako irenge kwa agokwa. Chenge 270. 270? Ekorwa Ng'ata 130. yaya, ng'ata aye twanchete besa, ninche bono okoa. Eh? Ng'ata omonto bwanchete nere akoe chibesa, ng'ata aye twanchete besa ninche ng'anchete. Inche naye ng'anchete. Bono onye ong'anchete, na inche ng'anche chibesa, iga chibesa ng'e chionsi, tari bo? Onye kokoigwa buya, bakoigwa buya. Tari bo? Chionsi nario okoigwa buya? Eh, chionsi. Chionsi nario okoigwa buya. Chionsi. Naende mpaka onkabesere echinde, tari bo? Chionsi Nabo onkabe- chigokora koigwa buya, tari bo? Nonkabesere? Goicha oigwe buya. Eh, Chionsi yaya. chigokora oigwe buya. Eh, gotoka onkabesera Inche nomanyete chionsi. nki gekogera naigwe buya. Eh. Gose Inche- nomanyete. kere Tiga ki- gwekora ng'a Inche tomanyeti. timaeti. Ah, Teiyaye. riiri ria amatoke alafu ekwerende. Nakororera aye sana rikoroche. Lakini nonye tori koigwa buya. Yaya, inche inche ntoituma ng'a naye bono iga. Tari bono iga iga. Ntoite Tari bono iga kero iga. gocha konyuoma. Tari bono iga iga iga. Ekero twakorire gokwana bono iga ase eng'encho mama omino ataiyo, bono totakire bosa igo gose nabo tokorora buna togokora. Yaya. Okoigwa buya. Gote mbakwong'ire emino roria onyuome. Ah binto ebi bimineti ande onsi ase omorembe ore. Yeah, Na bono iga nyigwete omorembe gete iga iga. Yaya. Toigweti omorembe nonye naye? Yaya. Roria okwenda orangore orandetera orangorere amatoke tomanye gocha. Ah, tochakere amatoke gose chibesa alafu Ah, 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 chibesa togende togore amatoke tomanye gocha. ah, Eh. lakini bono rika tokoirana gocha, Eh. togende ase ang'ao ekiagera nabo toratebane, Eh. ebinto ebi Arari nebiya, abwo. togende ase ang'ao, Arari. ntoche tonyore. Lakini mpaka oche onyuome rende, noche onyuome ekeene. Inche nkonyuome, Mm. twende aye nkorokia ase mbisete ebinto biane, to tobinseti nonye naye. Amatoke, amatoke. Ah, ekere egento, ekere Eh, egento, sawa sawa. Abana aba mbagotiga ntumoke nonye rituko erimo, bono omanye go ai inchuo bo inchuo bono inchuo baba nonye nyomba, igoro aria oka igo echabi eywo ne tebwati keburi, igora, eh bono baba soa gocha ah tiga obochinga ah tiga tata gosa tiga gosamba ebeti bono ki tata bono teka yo tata okorwa. Omwana obwate ba? Eye ne weekend bono nki okong'ontera emerango okong'a oboremu esimira ere konya naakire bono ah esimba aya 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 osoro mbobe ogokora aya nayo Oake esimi okanyire nyomba. aya Naki bo- aye tata bono tiga nakoboria tata naende ogochi korwa igoro para Tiga gotwara oboremu. otome chibesa chia epikipiki hamsini naende ochi korwa igoro para epikipiki ekomorora mpaka gesieri Gwatoma efare? Ah, onye gotagete omwana ache ogotiga ache baka Igo okagete ng'a igo okagete ng'a ng'a lazima ebe upa kende gionsi omo onye natoma hamsini omwana arwu nyankongo baka Anyankongo. Naende ngende para ase omong'ina oria mbwate edeni yaye esukuma naende chikomotebia ng'a ng'ai ng'ai achie korora ng'o ngotira ng'a gotira Okwo tari okwerenterera, nonya elandlord ere maate oka aye tata, goika obe omogaidi. Ah, lakini abwo rende ni- okoro kwarete ekeng'ong'ina are style gete Aye, tori aye, proud nere. aye. Ogwasinywa kwana Aye, komoe- motare aye, omwana nere. omwana naye abwo. Mbuya are. Omwana naye abwo tiga ngotebie iga, nonye ne nonye chichirani chire nsa, aya amagana noche onyaigwe, tinche gokwana, bata bagaki baku bagwetogi tiri gwetogi, inche ebikoro biane biko bikombeka ase ense ekero kobera. Omanyete, aye batatara go- batamoganyera para. Aya, Aye tiga nomonto ngotebie orang'ang'ire omwana ati abakwanga ase omanyete nkorokana nkorana konya yakire chibesa nchiri natoma chirochio, gaki esimba tiga gotebi. Abanto onye gachiayire lakini aki aki tiga kegere kobetichire omorero. Nagotebia osokire? No namwakera esimi mpaka amache aro ng'o kabu kabu buna agwesibi. Tigwe amache nkobe amache nkobeka. Bono kare abeke amache okora, namwakeire esimi ya kabere ero, yarerire egeka. Bono eri gwakong'onta, bono ekoro yane eirara ase ega Yeso mbuya mono, kwa kwangoseire osoro, lakini mbuya. Na naamini esimi yane bado. Ngokora na omonto omong'aini ore. Naki omonto ara ng'a nabo akoigwa amache gagwesibia kwani agwesibia na esimi? Oyio akobugeria amache. Koratiga ng'a? Agwesibia bono na esimi ng'a amache oigwe amache gakwe igo agwesibia kare. Koratiga ng'a aro? Amache akobugeria, bono naye kwabwate ebinto. Gose esimi yaye ere proof? Proof echio bagoteba ng'a ogo nabo ogosoa chiro chiando sound proof. Hakuna. Nyankongo kwanza. Water, waterproof. Waterproof eye teiyo, kwanza gusii monto taiyo obwate esimi buna eyio. Chiria echi chikora gochitibi bosa igo naende, nyankongo baria babwate ekerabu gia okoria chifedha, aye igo kwarakonyire onde nere. Bono akagete ng'a abarogi nabwo ababe. Ndoche abanto mbare lakini bara barakobangera bagokore pi bako bakobeke riraba. Oroche ondi orie chibesa chiane, ontigere erango yane, tinde nero napambana na hali yangu. Orare no orare na erango yao. Yeso Kristo, omo ense eye. Omanyete omanyete kwabangire enyomba buya lakini orete onyore omwana buya iga. Enyomba egoteba iga. Onyore omwana iga agokwama. Enyomba eye tiga ngotebie osoro naende tiga gokora amachieso. Gokwanora nkorema ebisima, origererie ng'a ng'a abwate omoticha amagoko, ng'a gose ng'aki, yaani obwate yaani okondigereria ogwetaka engeka, ng'a ng'a aye bono gose orabete ng'a gese ararore ng'a ng'a togokora gasi nkong'u, simba! Rora bono ekeche enke buna ng'a mbangete ebirogo ebi nagora bie plastic ebi. Mwana ki orache iga iga, mwana ki orache iga iga, eh. Tamasa komeriti abe gwakisa kera egento getonye gochia inse, atigare buna are buna Yeso amoiborete. Niko baragi Aya, ere eri bufa eki kifisa kifisa onyore go otara kori ba Yeso gatokonya Aye bono nki? Enyomba bono nki ngifisa. Lakini style twakinete ng'a omanyete ng'a nochobe buya. Aye tata Yeso nomuya naende koroche iga tiangotebi ng'a oko nakwo ogochakera. Amang'ana are motwe naro amanene eko bono tochagete. Ebinto bire motwana bibone ebinto bisasano ebinto bigosanonoka aye tata mpaka ebinto bire bi chi chibox chikogendia endagera chigoba bachiroka Chi hot chotpot. chotpot echi nigo chikogendia endagera ti gasi nkogora ande. Naki okogenda ti. Aye makumba. Lakini ntakore ngochigura ande omonto gose agatianera ng'aki ng'a seino iga abwo mokobioka ng'a aye tata. Abariri tiga totebe Nyasaye mbuya mono. Ase twarure nonye rende tware korwa esukuru ase egeri ende yabererete gochia maate. Esimba nimanyete. Agaki ekaroka Nimanyete egasianoka. naki nakora rikwanora ngoreme egesima esuruari eria ya blue ya blue mande nabwate. Ritoke eri onye rigori onye rigori. Esuruari eria yabekire ekeraka Yereso, naende nonye nachete ase ebundi ebundi egantebia ng'a timbwati keraka kerasone kebae eke. Nkaenda nkaenda ereso ya baba, nkaetera edirisa nkanyetabori, nkaenda ngasona ekeraka ekio. Baba buna arara, ekero nkobeka esuruari eywo igo ndareme egesima nobutia arubaini rituko erimo, igo nkoigwa omobere one bobe ndagechiwa bobe. Tiga tinkwana amang'ana amange. Lakini obuya torochi. Tinkwana amang'ana Omonto amange. namoigwana Anyway, ng'aki ogendererete. Tiga tibasa konyora amang'ana ya kare. Ah, tiga igo bono. Omanyete nonya nkare nebwate naende amaya. Bono tiga tona koichanda aya. Ng'aki bono, eh. Obuya buya kwabiokire bono. Yeso, bono Yeso oratokonye omanyete. Yaani egento kere nainyora rero, noyorete twange abake buya iga togokina chisa iga, ogocha gwasaba ekecha buya, gwasaba ekecha buya. Ribaete momura, ribaete, ribaete. Ase abonto lakini babwate ekecha ekiya nabo twagasabire. Ekecha keria giago lakini Yeso nomuya, akagusia amatoke. Oroche chichoka chiche ritoke togochora ng'a, gwachora chire epogete, chire epogete, chire epogete. Omwana gagocha akorigereria omochie korwa maate amauga asumekire raundi, are are egesimbe. Aye tata, tiga amacheso, abana, watoto watati, tiga abana aba rero baiboretwe igoro mbamaeti mang'ana Ebrata eria yare ya chikecha. yachiete Ethiopia, tata yare gotoita twachete isiko. Aye tata. Ah, lakini omanyete nki naki egento ekio nonye nakoiyoria, ntagete ndacha nkorere omobango gete mwaga. Abanto nkare mpimete iga naende, ntagete mpange iga. Abwo bono iga. Eh, ndaro, bono ere buya iga omanyete nonye na omokia omonto otware omokia. Omosani one ore, togokwana bobe erinde tobase konoga, ng'a nko gose nkorocherete bobe gose tintogotageti, tiga ntige igo tinkwana amang'ana amange. Tobasa gokwana igoro y'ekecha iga. Osoro. Abanto na abasacha naende bono tonyorete ata buna twakinire iga titwana korirana ebikecha. Osoro nonya nchire ching'iti chikwagachwa chibesa chigoakanerwa. Igo nakwaresa buya sana ng'a enyomba eye enchera nyerosetie, omwana gagocha aa tobwati ngeri ende yonsi ekogamba. Enyomba yoka iga ere rimufa, yaani aye, aye igo ogo proceed. Bono tobasa gokora emistake, osoe gontebia ng'aki, ng'a ng'a nonya nakoinyoria, ng'a ng'a otumie chimbinu chia amaye kong'inyoria ng'a ng'a enyomba netakeire. Onye ngokoa enyomba, igo otakeire ontebie iga, nimbwate siringi mia ine igaa hamsini, ngokwane chibesa echi nong'anchere, chaka elanguage enga buna eye, tigochaka elanguage ere plain. Nonya chips, chips nere abasubati banchete, osoke omosubati chips etwati monyo takoria. Nomoebereri. Inche nagoka mbobe, tari mbobe ngokwana. Naye bono gwachakire Yes. omanyete ogokwana ogokwana buna omonto bono gaki enyomba na ebiasara ogokora tata ebiasara togokora tata. Okay, ebi nebiasara bira. Ndasa kobireka ebiasara iga ora iga eratiga koba omwane. Agenchera anche nebiasara bono bira. Ndagotebia tata intwe nengokonya tore ebinto ebi. Inche nanche bono ebi okay. Ebinto ebi twa okay. Bono mbarere ango ebinto bitano gwankonyire ewiki eye. Chaka otari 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 koeyana. Kwana ng'a parararara. Naumera omoiseke oyo otagete. Egia kabere. Egia gatato. Kwarorire bono? Binto mbire togokonyana. Ebi nebiasara bire iga iga. Okay. Tiga bono nkoroseria rahisi nimanyete tobwati kende. Takere gwaku korora engori. Nigo kware korenta igaa. Bono tiga ngote. Torachake iga abwo. Igo igo mono ntogokorera equation yago ebe rahisi. Yaani esabu yago one plus two. Inche ngotebi ng'a ntatiga. Sawa, omanyete nintagete, nimplanete seriously konyora omokungu o kabere. Omanyete nomanyete amang'ana ane ake tare Ikoro iga getegete buya. ntagete tokwane. Kigenderete. Kwarora ebinto bire serious tari ng'a nomwana ngokuna atame igo gochia abwo. Ote konyora omosubati o kabere. Ote konyora omosubati. Igo noagete esabu buya. Ng'agete esabu nimbwate. Igo gochiesa bono, igo gochiesete egesare oria toko toriko torikobekera osimo togotindeke. Aya. Inche omanyete kwanza nkomokonya ande bagoteba ng'a goika ong'ainie, Osoro. gesare gesare nabwate omochando Osoro. naende nomanyete bo. Osoro. Ase naro nayetegemeo, tiga gokorera abakungu ba ense eye gose abakungu abagusii naba na abakungu baragende gochia moino abwo iga akoirana, iga are esetani. Tobasa korokia omokungu ng'a nkorente oyo oyo kabere, naki otete gokora ase. Tindi komoorokia gose naki nachire mwaka otakorora otakomanya, alafu naende nomanyete ninki, omosacha tata buna andeke bono buna omoisia. Gwataka oramweterie iga amache komo Mweteria mo maybe ogochi komonyomera na okomonyomera iga mwana. Aya, nkomoeteria kabere gatato, nabo orasange inche omanyete nimbwate fertility ero. Omanye Iga enchera ere notete omonto okorendera esiri. Eh, okondendera esiri, Okay. alafu inche, omosubati oyo ekero namoa nonye kabere gatato mwao igaa, gabwe goika abwate oborito. Igo otagete nkorendere esiri kabisa kabisa kabisa. Esiri, naende omanyete ning'o? Sana kiabwera ase kebunto. Omanyete to ebinto bire toinyoranirie ebinto biria ebikoro bono. Kebunto mwakorana? Kebunto tata riria achiete, omanyete namomisete sana, nachete koumera gesare, nkanywa amariogo ase eng'encho narenge desperation. Bono ntagete. Kemunto, Estory eye na kemunto nanyeigwa mono. Eeh twakorete twamanyete twachiete atambe, ekero no no chigrini rochi echi chi chimatoke ime chiare gokora Nimanyete egasi. nimanyete ng'a amatoke aro naro omwa mwana oria gento nkeri kwa mwana oria goko ere ngoteba ng'a oria natural Natural, blessing, eh, bono. ekiagera okwagotumia natural facility facility komo komo Komobateki. Komobateki. Tindochi gochanda egetaro ng'oere ase amang'ana maya ngochia nere ase abasubati mbwate. Nkagerete inche twomeranete iga, yaani okaga ng'a yaani naturally igo buna gwateba. Okay. Bono obwanchani bore Igo bono gwateba ng'a otete nkorendere esiri sana. Ndendere esiri, alafu naende, ntagete goika gatato omotienyi otarahera nkomomera gatato kane. Oche onyare Otwarire oborito. Oche onyare rigori ria esiri, nagotebia nebiasara ngokora, oche onyare rigori ria esiri eye, omanyete inche nomonto omong'aini. Magori naende tata nki ekio okwana. Inche nomonto omong'aini. Naende nimanyete ng'a osoro tori besa, mosubati oria gotakairi, mosubati oria kwagorire amariogo ya emete. Temire tata omosacha noremereri. Orwari bwa ekegusii yasinyire. Nonya nonya Nimanyete ng'a chibesa chiago chimbori chiago chinyinge gwatuga nochiarera. Tata gaki buna eri nabwate makarabe tata. Bono nigo ntagete ngokorere amang'ana abe rahisi. Onye ngokoa ekeche eke, igo okong'anchera, ebe ng'a inche ngomokaribisha omotang'ani, korwa bono mo- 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 mobwatoke naende nga- ngache esiri. Mokaribisa gose nabo nabo ogotoka aria Eh, bono tegerera ngotebi, mokaribise, Nabo agotoka taiyo. aye rituko ah? Aye igo okoenda obere onye gokwana gesare, omotebi ng'a kena mwamakumba. Aye bono korwa abwo bono tiga. Aye tata tiga ebinto ebi ogokwana. Okay. Bono tingokwana na omosacha Okay. iga naende ochake gokora aa. Okay bono beka chibesa iga. Bono Beka chibesa tiga iga. tata egosori. Beka chibesa iga. Naende notabeka chibesa iga iga, nabo nkomini ng'a ntaike gesare nki obangete. Omanyete inche, inche timanyeti kong'ainereria. Ah, ya ntori gochaka Inche tari tari riaki orang'e. Togokora ne Nonya eki nagotebia tari riaki oko ntageti kwansa riaki riago. Nakumanya togokora ebinto buna abakungu. Aa, omokungu naraga. Gose naki ngogokani bono ong'akani gose ochie gotebia gesare. Oyo nomokungu ora? Onge ekio ndogokora ng'a ochie gokwanera gesare tata gaki. Bas, ororo bi bono. Nagotebia ng'a omotebi ache antarere, tindi gento kebe ngokora nere, timbwati ng'a obobibi nobono bwensi nere, gose gagocha bosa iga ike iga, motebi bwa mobori ng'a kemonto mbuya ore. Makuba tata Amatoke kemonto ning'ire gete. togokwanera, kemonto na omonto ong'anchete naende ntagete konyuoma. Bono naende nare goteba tata gaki nonya tori koborwa amasikani. Aye ekero goikia abakungu Yare babere. koba omosubati onde iga ogoeta, naende kwanza nonya na oyo ogoeta gose nare gochaka koba kobwati. Ekero goikia abakungu babere, igo tata abanto chai tororokane ng'a nonya na omotang'ani totararenta, gechi koba ng'a naye omonto oagete chisabu chia mono. Tarareta gose naye otigete tata rabera, Osoro tiga rabera gose tiga naba amaga gokorigia tiga rabera. amagana ya ebitina na chinyandamwamu otagotorentera igaa. Igo tochai intwe aye osiku. Onye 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 naki ekio omineti gose Ah, kona bwana. Bono Oroche ngweta rikori abwo, momura otare korora iga no norente onde iga nabo tokonya gokorera ase iga. Aye gotete kwarentire, gwasinchi kobiara, gose torente oyo kabere, intwe toratema nonya ritang'ani gwacha bwana, gwacha. Utalipa ama hiyo maneno itatoka huko nje. Ah, kuna bwana. Osoro. Osoro. Inche nomanyete nanga nakwanire nakwanire, tibwati gento gia kabere. Oratiga tiga inche nkoteire inde buna momura omino. Ororo bienkori bono, ororo bienkori ase ogosaba kwane goikerana ase Tokora eng'encho. egento inche tagogokonya kera ki. Nabo orasange inche kwansa otakeire goakana. Okay. Tinkoragokonya, nomanyete nyamisa. Nyamisa oyo Nyamisa oyo ise akabeire omochairman bwe esukuru. Oyo omochairman Piochi? Eh ore Piochi. Akamoiseke karia Nyamisa. Inki akora narora ng'a na naigwa ng'a narusie enda? Aya tari aroruseti na egesare keria kiande kiamwabo ekenene. Okay. Keria gakorokwa Mecha. Bono, tigana na rabera kwanza egento egetang'ani, oria tigana nonye na antivirus. Rabera oria na ebinto biago aroche, oria nkogosokora are, ebinto ebi kwarosirie iga, omanyete buya twatebani buna abasacha. Oria nkogosokora are, agosokore, agosokore agotige bosote niga buna omosumari. Yaani orase koba omomanyi gete. Inki omineti ase igo chimesa chinde ase tiga ng'a chiase. Oh, rabera, rabera kwanza omotigere ekefungu buna oanchete gwancha abanto bwango bwango iga kwamotigera ekefungu ng'a naria aragwanche, tiga ko tiga tiga ko tiga koega abaiseke ne na amari, tiga koborokia igo koborokia egento otagete, gamba nere otari komotebia kende gionsi igoro ya amari ago. Bono nyamisa, achiete bweanti yaye, gochia koruma, bono ere ekero airane ekero aira buna airana iga. Tokomerana, ndoche yaani aria humble style buna omonto orasettle inse nere. Bono ndoche ng'a ritingocha gokoba style gete iga, tokwana kwane mokwana kwane nere, onyore abanto tata naye, onyore abanto, omonto omanyete na oyogo bono, totari kona korwanerera. Bono amang'ana ake omonto aye tiga, inche, nyamisa kwanza are omosobu bobe kobua nonye kemonto. Lakini nomanyete ng'a rabera ng'ina nabwate emesira. Rabera? Nomanyete onde omokungu otari gochiesa. Gose ore konya korora ng'a gose ne emesira mbe konya korora ng'a ororobete egesaku eke ng'a ng'a omokungu naro oyomo ngotenena nere enchera eyemo. Nere gwatomerete chibesa onye? Ke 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 Ntati korera. ke ke Ekero ngotebi ng'a nonye inwe onye ndimwe abasani abaetanga mwang'egerete korwa kare, mo- mo- monsomere monkanie. Tinana komanya amang'ana Lakini mbuya, Ah, bono. mbuya osoro naikire koyaetera inche. Bono koratiga naki okorete okamanya ng'a nemesira obekeire. Ng'aki oroche ng'ororobete ngokora egasi enkong'u, ngoteba ng'a toma mpesa natoma rioka. Nonya naye notware ebesa mono ngotomere omosubati rahisi besa, hii ni misira nimekeo. Naki ngogoteberia inche tindana gotebia moiseke ng'a nimbwate binto ng'a ng'anche nini nini. Antivirus ingwete naba omorandi, nansabere gose mbwene. Antivirus nori nere nkaete nere na nabwateti amang'ana ya emesira bono tibwati emesira yane nabo erari nabwateti ng'ina koro omanyete, antivirus omanyete ng'ina koro na egeata. Nere bagerete nere nabo bagerete nyageti arare buna are iga. Buna arakorimani ng'a nkogokonya are, akokore bono ebarimo pi. Bono egento ogokora, ekero togenda ase abafather, omofather ase nere agoaka akogokwanera ogoaka chinto iga kwaba buya. Naende naende bono agosiarera amache aria ebisio iga, Bekerisi. eh bekerisi. Agosiarera amache iga, amache aria ebisio. Ruru, ruru, Rabera agochia gokorora nere oyaki, chinsana gochia amoria ogenda. Lakini rabera omosubati oyo aro, tiga ndakoborie osoro. Oroche nebisima nkorema. Igo ngokora egasi enkong'u niga morete kera ensa onsi ntigatige. Omosubati otakari omokora, omosubati omoterere omotambe, onge ebarasi, omerete omobere kweri kweri, okominyuta kompigo tiga, nyonya etari konyeigwa iga akominyuta omosubati oria na ebinto biane akore korwa mogogo kumbe, omosubati oyo kumbe ang'ainete. Omanyete nkorugane ekebeno kosoro nkoromwa. Bono oimokerie ebarogi emioro, togokora igo tata gose nagwantebirie bono iga Osoro ndende otakong'u bakong'u. so onye gwa onye naro okwandora amabera, onye kwandora amabera na omwana ominto iga, otare kong'a kemonto. Onye kwanchete endugu yago otare kong'a kemonto nainche nyuome kobwate gesare, otebe ng'a endugu yane tiga nkoe kemonto oyo na amatoke gakoria, eh nakoire naye gochia abwo, kanya gotara omwana omo risase rimesete. Noinyorete sa nyamisa boronge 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 nkokoboria. Nyamisa tinkobacha nere, igo ndakong'aina. Nyamisa nomuya bobe, Nyamisa nomuya are neri bono inche naigete gwancha kemonto. Nyamisa korwa chiriboti chiaye chisoka igoro y'etinga buna akoiba obosio, tinkonyara. Mbuya nabo akoiba obosio arete endagera enkong'e, lakini tinkonyara tindochi ng'a eki ekerengererio natagete. Bono amang'ana ake omonto okore ko okore gotema otige, otige tu igo omonto ere otige. Osoro, omwana one oche esimi yane nabo ere abwo iga anytime koragende aye. Yare koba aro ngogoakana narenge ere nka kware gosaba. I will figure in. Hmm? Yare koba ng'a nogogoakana ere nka kware gosaba. 4 450 450 450. 450 oroche omo omo yachire rigoro goika ebitambaa bisibigwe. Oroche buna ore nerang'o igo omosubati oria enyomba eye igo morachabue enyomba eye ne naende nebe kieni kende. 450 onye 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 Omo ngore mia omosubati bw'ogosibia chianga mwakane mia enyomba eye goika eabuswe. Gosibi gosibiri gochia chianga Nainche goakana. nyore emi nde- ne- ndagerere ore enyomba yaani chirasara gokorera. Buna obokurumi tata. Nonye chinde. Esimba soka bono, onye korwa na obokurumi, soka genda mwago, genda omoire mobere amo na gesara amo, genda soka aye, intagete soka kabisa. Aye onye gwasinchire konywa mix. Soka esimba. Inche nyuome. Inche nyuome kwanza nakong'ea ng'a arabere nomorogi, rabera nomonto omuya. Gwacha maneno yako. Tari lasima abanto banyorere abana nyuma. Soka genda. Bakonyora amatoke ime kwenda. Magana bosa kabisa omosubati okabere omotang'ani ogosinyire. Omosacha ki oyo? Omosacha oyo bono nomorigereria buya omosacha oyo buna omoene are bori. Omosacha obeke chianga chi Bure kabisa omwana oyo ng'aki bono naende na omwana oyo. Emaski neba kobeka omonto oyo gitire na corona neba kobeka emask. Osoro, gwachandekire ense yagochandire. Gaki naye obwete mama, yaani nkonya komoremera mpaka rero. Noremere nyoko biara tata. Eeh okomoremera bo ngotanya nabo ngwa omwana oye. Tiga ngokani, egento omosacha obwete pi ase nokomerana na ng'ina biara. Ekeene. Bono torakwane nere, omanyete ki ngocha nere imagine. Eh. Yaani iga bono mama omino ekero akondigereria igo bono amaete ng'a inche naye, Eh. ki togocha twakora, yaani egento ekio gete. Yaya bono ngote namanyete inche na omonto omonene, naende nocha manya omotebia naki, ninche okorigia kende ekio arakoborie. Tingocha. Ogocha tomotebia nki omonto gwacha korigia, bono ntamanyeti rimo ninche nsoke nche inche tomanye naye. Kai, alafu bono amaete ng'a bono bokoira twende twa yaani tintagete Ii, ekero nkoborigia bono. inche nkoigwa ntame pi, tinkonyara. Yaya, inche bono tindi goeta nakwania mama omino buna kawaida. Bono mama tindochi nkorora ng'a yaani ere nabo atainyore. Buna ere nomo ere are tofauti kobua mama. Eh bono, akabisikani gete nkaro. Ah, gwatiga gokora. Mbuya ande. Egento keria gwatebeti ekero omanyete, ngasinyi korara, Kere ngakerengeri keke. mpaka naende botoro bokambwata alafu ngachi ngachaka korota. Inki kwarotete? Narotete chikwaye gontebia ng'a ng'a kaa, ng'a kaa noche otake tokore kwerende to- to- totware akamoisia, alafu tosangie akasagane, ati bono omoisia, are komoeresa bono egento ekio Bono eki na egento giogoseki naye. Nare koimagine ng'a bono, mweresa aye okomoroka tata, bono naende oyo na omwana one, yaani, alafu gakominyoka minyoka isiko iga, egento ekio yaani, estyle nere gekondetera okabo akamogoko gete iga. Omogoko gose amaseko. Ah, sense of humor yago ere igoro sana. Abanto Yaani ekeene. aya agato agasinini gagogoseki. Aye omanyete ninki nkoimagine ng'a bono aye bono obe oroku mama omwabo omweresa alafu noo kaisi kabwo kore kominyoka kako naye gokorosia erongori Igo neki yonsi egogoseki. Igo kere kere rahisi getonyori Yaani goseki. kere rahisi sana. Mpaka ngaika nkarota, mpaka nkarota ng'a bono nabo tore isiko. Ngoche korwa mogondo togocha na mwene sa, nkabwate tokoboko, alafu orenge otoganyete. Eh, Mm. ah, intwe tonyore abana aya. Alafu ntagete ka omoiseke acha kobwekana buna aye. Ii, omobariri. Omobariri, Oichire obwate. iga obwate chimboto buya iga, Mm. na akamura gakobwekane. Omuya- nomuyani? Eh, Tiga gose nkoroka. akamura kabe enusu yane, enusu yago. Yaya, Eh? togosanga, omoiseke akobwekane, omomura ambwekane. Yaya, omoiseke Mm. akombwekana pi, lakini omomura abe enusu yago enusu yane. Mm-mm. Omanyete enusu Bono yago enusu agogosanga. yane nkimineti, Mm. yaani abe omobariri, lakini ekieni akobwekane. Iga enusu enusu. Enusu Lakini agosangi enusu. koirera ebinto bitato tata gaki. Bitato Omwana naki? abwate ekegima ekemo Mm. aye, alafu Mm. enusu ya omwana onde. Gote nari buya igo tong'ancheti otete abana bambwekane. Ngwanchete. Ii, Iga gote iga abana bono ba oire oire eh, three quarters. inche ng'ire three quarter, gote omonto bwanchete okomoa ebinto Ah, ebinge. tokonyora bono momura ogatato, Mm. bono ambwekane pi. Gose omomura naende oyio ogato ambwekane naende pi. Ah, Tari ba Otagete abana bagwanche bono. tari bang'anche bakobweka noche kare bambwekaine okobancha mono ase eng'encho okobarora kwandora. Tari buna kiri. Eh. Ah, tiga bono bonsi nabakobwekana. Bambwekane bonsi. Kwanza Tari ba- nagokoba baye ogosangia aye ogotiga notigara nabarabwo okorora naye biekori. Ninche bieka. Agotiga sense of humor yawe. Erasigete. Erasigete igoro sana. Alafu Gose ning'ende ase, noche buna nachire gose nechiiro, ngotigere abana, okorora ninche natigara. Okorora nore rioka. Nonde kumbe nabana oroche. Aki erabe buya bobe pi. Buya sana. Lakini gocha naigwa ng'a abana abamura bagwancha aba mama omwabo mono kobua abaiseke. Mm. Mm. Ah, igo rori, eh. Abaiseke bamanya gwancha tata Tata omwabo. omwabo. Igo inche koba ngotara na omwana omoiseke. Na inche natara na abamura. Natara na omomura. Ah. Gaki keunto manya alafu bagoikera ng'a rituko erimo ogocha goika tore naye tobogoretie ebinyimbo igo ogotara Eh, kora toko omogotu. tokoba abagotu amo. Tari buya? Ekero tokare abagotu gosangia aro ebinto mbire totakore. Gaki aro. Aye kwana kondota gose inche bweka nkorota? Ah, inche tindi korota rahisi, inche ebinto biane bire practical. Aye practical? Eh. Aba rende naye ogontebia practical naende kwabeire egeka Practical. ototageti practical. Inki ekio? Otageti practical kwambekire egeka kwane. Na naki, ko- korwa moiso onde igo negeka, aye Bono bwanchete mono. Bono gaki gose ngwanchete. Ya, Naye aye ng'anchete mono. bwanchete mono. Aye, Igo baete. gwancha mono tari bobe, goicha ogokenyora ase ebwenerete. Eh. Eeh. Bono inche, ntagete tokwanere practical onde riria. Totebe ama tobeke one time matuko twatuma erimo, twagenda practical. Timetable. Tobeke bono etimetable buna buna eribisi yaani twatuma rituko erimo onye jumapili twakora monday. Sawa aye tintagete gotebia gento okogechi gose bono bono naye okagete Aye bwanchete mono nikomayete. bono aye tori bono Bwanchete mono tinikomaete sana. totagete gontebia ng'a tori tori gocha gwataka. Gose kweboria. Ah, bono ki ekio kombori. Ogosoka ribaga ogosoka goteba. Ogosoka Nki bono goteba. kombori. Ntagete inyimanyere rioka tari bo? Ntakire inyimanyere. Tobwenereti kombori Akerete bono ogonsoka inche Aye ntebi rioka. tokombori. Ah, ntebi rioka ng'aki ogocha Titokombori. Sawa natigire gokobori. Kogontebia bono iga, tingokobori naende. Tombori. Tingocha gokobori Aya naende. inche ekio ngosoka ogotebia. Okay, biami bono ntebi. Aya, Biami. aya tombori naende. Ah, Aya ntogotontebia inche rimo rioka. tombori. Ogontebia rimo rioka naende tingokobori. Yaya, bono abwo nigo tokonyora kera gogotebia. Tobekengete. Aya, inche tombori inche ekio. Sawa, tindigokobori lakini bono, tinkoigwera buya. Ah, inche tombori. Sawa sawa, bono, rende moiso onde buna yabeire egetuko igo, ntoko tiga totebe twatumire igoro to. Rero, eh, rero. Omanyete, omanyete ninki, omanyete egento nkere ororo bo, egento egento nkere ororo gose nki naende kere ekia muhimu ase abanto banchaine. Nki eki? Yaani eyio nere enchera ya ogotebani bono gochia enkoro ime kabisa ng'a intwe abanchani pi. Ekeene. Ase nimanyete nonye nakoigwa boigo. Ah, tiga kombori. Onye ndiria otare koigwa bo, kanga ogwankanirie okore keri nimanyete aya. Tiga kombori. Tiga gokobori nimanyire tari bo. Bono ekero nateba. Aya. Abanto baminto mbuya mono. Akabwanchani kare iga iga nkagosira nonye tobwate chi sugusugu iga na iga aria. Tokobate ng'a mbuya mono ase eng'encho mwatosapotiri korwa tochaka gwanchana, naende mwatosapotiri buna Ndizi TV gese twachagete goika chingaki echi. Bono naye batebi, batebi baria bamwabo batara subscribe. Ase ase esupport eye iga mwatoire, inche na omwanchi one iga iga alafu na etimu yaito engima ya Ndizi TV, tokobakera ng'a mbuya mono. Na alafu baria motara subscribe, minyoka iga aria YouTube, search Ndizi TV, Bata ekengere iga aria abariri, naende beka aria ase ekengere, naende Ase abariri, naende beka ekengere keria Eh, otebe all. all, eh. Geki gegokoretera enotification eke ebipindi biaito tokobibeka kera rituko, chinsa ikomi chia amarogoba. Na ebiokoegokia ase ebiogosemia, na kobua mono, biokogokia kera omonto. Subscribe to our YouTube channel. Mbuya mono abasacha bonsi pi, nkobasabera motware omokungu obuya buna Gesare, Asante. okobabekora naende mwabe abayake buna inche. Tinchiageti koba omuya? Ee, na abakungu bonsi pi mobe abaremereri buna inche, na abasacha babe abariri buna aye. Moyonche gosemeka, mong'ainie, naende ti Thank you. andemerereti. Ee. Mbuya mono abanto baminto. Ayombeo. Ayombeo. Naki omoisia? Torakwana bono egasi. Bono tiga mwane ebinto bioka. Korende mbuya ogonkorera? Eteba ng'esimo. Mbuyane, rende otutire ebinto biane. Mbeo bono tiga ndakoboria iga. Mboria, Mbwate, mbuya. mbuya naende mbuya ngokwana naende endugu yane. Nkwane. Mbeo ekawoshi eye. Nkwane ng'ora. Ekawoshi Kwaira ng'ora. eye. Nomate mbu aa nkwang'u osebekire. Eye? Omodosi one naye momanyaine. Naye akomanya. Mbeo nomate ng'a ekawoshi eye oboremo bwa sokoro yane. Okwete gose ore moyo? Ase momura omwabo okwete kare. Cousin yaye ekawoshi eye no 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 okorire emeremo. Gakwete abare moyo mbakoira. Ange ndu naye ngichera bari bono omanyete gotuguta ebitambaa abanyene egari bara. Igo twaikire ase ogokwana negasi goika omwana omino. Ah tari omanye naye kombwata. Egasi eye inche nagosigana nomanyete nomanyete inche nagosigana egasi. Ninginyorete. Mokomanyete. Ekero mwasare korwa Kericho, mwachaka iga nyoko, ocha noborwaire orware okwo. Ninche nateba ng'a aye omwana ore tiga agwe emeremo. Ombeo, togonsika bosa igo. Tari ng'a ninkwangete. Togonsika omwana ominto. Korende ekero okongichera bono ogotuguta ebitambaa omanyete bono abwo nonye nakumire ng'a amasikani amachiri gosira bono. Inche rende gwansika bosa igo nonye rende kinde. Chigari echi ogosibi iga ntoche tochitware echi bono ng'a chigari echi obwate echi ntoche inche nkorentere osibi. Echi inche ngosibi echiabande, chitari chiane naende chikoba chiane. Nyasaye ang'ang'are anse ase nakorenta chigari chiane 5 igaa, nakobekera eraini gwasibia amatobe mpaka kwanyareka, nakoa chibesa. Naye gwatwara omogoko. Echiabana osia batano. Aki maguba naye Okay, ogoke. okay. Abwo noyekeire. Mwanchire eka. Mbuya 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 mono esimi. Okay. Nakoboria iga. Kwang'aka ba. Nomaete moraa? Kwang'aka kwanza. Ah, mbuya nkoboria. Nomaete moraa? Nimaete buya pi. Mbeo igo oroche ng'a nechichari ngokora nomanyete ng'a nongoserete. Ah, abwo no ntarabwata abwo inki tokobuna? Igo mbeo tongosereti. Araia Nomanyete buya sana ng'a moraa oria inche namotwarire amatuko amange. Omwana oria muna muna inche namuomera omwana, omwana bono riria aru a- a- aikire emiaka 18. Omwana ondenda buya ekenyoro mpaka gwakumia ng'aki, makumba neriogo ri egetabwate kia obonyanabi. Makumba, tari bobe gaki omogaso otom- tonkora, kora gotenene buna ore omotambe kwango, kenkana iga nari ngokwana buna mbwango. Bono omineti iga. Aye tata, tiga kore gosona nainche, Tari igo. tiga kore gosona nainche omwana ominto, tiga kore gosona nainche. Ere nekobi obwate ore ekengera, so tiga ko- tiga ko- tiga kong'enjoy, I am very serious. Omwana oria, nkwamaete inche namobwate amatuko amange. Otaracha ga car wash, nkwabwate kende. Nkwamotigete rende, omanyete naye to. Ah. Sasa makumba ntogoika. Igo neriruba nagotomera Aye ria P.O. nomosacha Box, buna inche. nagotomera ng'a P.O. Box rikere eh, ombeo ritebe ng'a ombeo. Namotigire bono chaka nabo nakorete ribe koigwa. Tari igo omwana omonyene agateba ng'a gwachana ure omonto omotambe engori ere ase Aye chombe tata. fo. Tata ominto okabwata kungu tiri. Aye tata ominto. Ng'o ogoteba ng'a amanyinga ane nayane tofauti. Tofauti teiyo neri ng'a ere abwate chibesa aye ogachikora chionsi pi otigarete igo osang'ang'anete ngochinche gochinsa natema nanyora nonye ime. Aye omanyete tata. Tari bobe Igo igo ndoche ng'a oroche ng'a negose igo okora Tari gosori omanyete du. Okonya kwarora. Nakwere ebinto kwamachire gonchwa tari. Okonya kwarora chigari amatobe. Igo oroche ng'a amang'ana aya naro mi- ngo- nacha gokora nsa. Inche ngochisibinde. Inche nomonto nsikire nsomete mpaka ecollege. Noigwete? Ecollege nsomete na emeremo ntabwati. Noigwete? Aye tata. Noigwete? Iga ngogoita naende oseri kure ase emeremo iga. Kwaba mamini. Oigure? Kwaba mamini. Ankwe ekasi ni ya sokoro yane. Inki rende? Iga agotanga nyumbani. Kae omochando oyo. Mora ogoto. Kwancha orotigana nomwana oria? Mora, mokana. Oria aro. Mbuya ong. Okwamboka mokao. Okwamboka mokao. Pole. Eh? Lakini rende. Ngokwamboka mokao. Bono Ombeo. ngiokombuni rende. Ah, tati gakobwata igo ati ndugu bono otaete kong'enta Ombeo. iki tokobuna. Ombeo bwate kenene. Onye ng'e botambe Obwate kenene. obango tingonyara Ombeo obwate kenene. Ting'eri botambe bore Obwate kenene. Kidogo kidogo. Kirende okombuni. Eh, kidogo nani wewe wewe Afande, wewe afadhali. wewe wewe. Mwisi. Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa? Amekuja kwa kazi yangu kunichokoza. Mrandoche. Amekuja kwa kazi yangu kunichokoza. Unanipima? Amekuja kwa kazi yangu Unanipima? kunichokoza. Unanipima? Ochire konchege. Unapima mimi? Ochire konchege. Hata Kuja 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 kuja. Kabisa hii kofia ni yake. Mimi sina haja na kofia. Alikuwa ameipa. Sikiza, sikiza. Kabisa hata sina maneno. Una niache muongee, niache muongee. Nimekuja So mnanipanga kazi. Unaweza nyamaza? Bebi na akili. Sasa nimekuja kuchukua gari hapa. Utaandika nani? Wewe, toa kofia tu. Kwanza ufai toa kofia kwa wewe. Yes, toa kofia. Wewe, nyamaza nani? Kwa shida utapata shida hapo. Okay. Ile kitu iko nataka tufanye namna hivi. Huyu alikuja akapiga ripoti. Eh? Morana, Ngoja, ngoja wewe, hiyo Okay. kelele yako wewe nimeona. Kabisa pole. Usiweke hii nywele Pole. umeweka unaniwekea hapo wewe. Kabisa nywele hata ni utapata utapata shida. Utapata tabu nani? So fanya hivi. Sababu huyu alikuja akapiga ripoti. Ulisema nani ndiye alitishia wewe? Huyu. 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 Kumbe huyo. Wewe Nyamaza nani wewe? Huyo. Hatuwezi Yule. ongea. Unajua afadhali basi. Pole mkubwa. Hata Wewe, sina baadaye. wewe. Mimi- Afadhali utulie. Nikusaidie. So fanya namna hivi. Hii kitu iko rahisi hivi. Hapa kusimule. Eh. Eh? Toenda pa station. Sasa ulionaje taka kaweke report eh? Afana nimbwate report yana ngobeka. Unabekete report. Omonto uyo uiriro moise kone. Ngoja, wacha madam, toka toka. Sasa hapa hakuna kupendana. Tikabaenda. Hawa wawili Enda. wako na kesi. Eh, afande Kuja, vyama na- Kuja kuja nani? Hawa wawili wako na Yes, kesi. kuja ya tukae hapa. Sikiza. Unapata makosa. Mpaka togende. Ya, ya. Afande, rabna Tukatubua tuamo. Tukatubua tuamo. Rabna Mpaka tuende. Kando nise. Ngoja, ngoja. Mpaka tuende tuthibitishe nani yako na makosa. Umenipata? Uende ueleze wewe uliandika statement ndio. Eh. Tuende tuchukue statement ya huyu na ya huyu. Tuconfirm nani ndio yako na makosa. Umenipata? Hatuwezi Mtu fanya ako na kazi kwa makosa pamoja. mingi. Afande, kama huyu ndiye aliandika, Tena wote. si huyu ndiye aliandikiwa. Ngoja. Baby, Wewe, twende. Afande huyu mtu ako na makosa mingi huyu. Unajua hiki ndio rahisi kuja hapa nani? Thank you. Tuende kuja songa pande hii. Twende hivi. Aki. Afande hata mimi Ah, Twende twende tutajua huko mbele. Tutajua mbele. Aki ombore. Unataka kunipea pesa? Unataka kunionga? Unataka kunionga mimi? Hapana, Unataka kunionga na afande. 50 bob? Sina Wewe, wewe. Niko na kuku. Sina Naweza kuletea. Wewe, wewe, hakuna. Huyu aingie ndani. Afande naweza kuletea kuku choma. Hakuna hakuna. Nimalize gari ya wanyama. Wewe, wewe. Afande hata kuku imemaliza kutaka mayai. Hakuna hiyo ni mchezo wenu. Tigare ngoja ngoja kwanza Hakuna, mimi bomoa, hakuna. acha kumuinua hivyo. Hakuna, nainua. Weke vizuri. Wacha inuliwe. Mtengeneze. Kwani bwana anafanya kazi ni kuinuliwa? Mtengeneze hivyo tukienda morasi morasi. Hatuwezi pembeleza. Ya, ya. Kuja kupigana mambo ya kwa wenyewe mnapigania huyu. Kawa hii hata ni ya sokoro yangu. Tobwati masikani ase nyoko Nyoko ning'o? kai Aye. Ng'aki Munoreiga? Eh? Munoreiga? Eh, bono Yaani tubati masikani. onye kubata shida Mpaka yende room ya genda tata nore. genda bori tato erumu ya tato mino osigari ne rumu yani Mama kaite tacharare. Eh? Mama kaite tachabere. buna maomi nataiyo Iga mpaka minto nyomba yani konya okonya kurusa Tobwati nkerege. masikani? Okonya kurusa. Tobwati masikani? Mukuni. enyomba narikorata igari mwane Ngakorora. Iga mwane Mwa tubati seino. Tubati seino. kai konya kubata shida ende Yani bori tiga tato nkobo- mino tiga- iga iga mbone kai Kobori. Igo tintara mwane. Abasaje siko. Eh, Wachire tintara kubariki mwane. mpaka mpaka kinyomba Eh, chabo. tintara mwane. Kai. Tubata mukungu. Nabo yegeire igo. Wachire kumuriki mpaka buoye. Eh bono iga iga mbone Masikani aritobwati. iga iga mbo ainobwate ainobwate anchango kwire ochoke iga mbone naye genda rikibwogo Onyomu. Mama tata karore gaki obochingo kare gontebia bono iga. Aiga tata iga aa nontasuka. Eh, nontasuka. Onye kobwate shida ende, tabi tata omino. Buna ore omoke iga. Mobori. Mekire ngobwate. Kai. Mekire ngobwate. Nimba omoke nindatware emiaka egana eri gotwarwa abanto bakonyuoma, tata omino kandigerereti iga akarora ng'a nabeire akandeta iga iga, tombori kende. Kai. Ekiaroche ase ore gose gaki nki okabwate. Ekiaroche naki ekio genda Nki mobori, okabwate, nki mobori. okabwate mama tabwati, nki Kai. nki otabwate. Keri mama omino abwate na inche naki mbwate. Kai. Masikani. Kwenda origie bwogo. Onye omwo. Ong'ange omorembe iga iga. Kai. Igo bono iga iga Aiga mbone. Kai, ng'ange omorembe. Haki ye. Haki yani Bono nyoko takwegereti. Bono nabeire maombi. Kwandoka mama. Kwegeri. Obo oechoke nario oranyore ase oranywa mono oigwete. Kai. Nimanyete tocheti na kende. Tobwati kende buna orenge nimanyete tobwati kende. Soka ogende. Asta yongochi. Soka ogende. Asta yongochi. Kai, nako nagoteba onye kobwata shida ende yonsi, onye kobwata Ah, igori ye- rinde, gokoroma ande, nakoroma, nakoroma, nagotebia ngokoroma ande, ase mbwate ngokoroma ande, nomanyete ngokoroma ande, nomanyete aiga mbwone, kai, sikabanya, kai, sikabanyako, inche mama omino, obonere tong'a amasikani, asitayo ngochi, omwana omoke ki, omwana omoke, onyomire na tata omino, nkaba mama omino, kai, tokoba mama, inche tokoba inche mama omino, Nyanya, ase bono, inche mama omino, asitayo ngochi kai, ogoitarane, otakire kogenda bwo, rangeri none ebiragita, lakini asitayo ngochi, binkure bo, asitayo ngochi, obe, obe, asitayo ngochi, Yani nikorona gaigo noyomo oyo ndache Yaya ng'aiso aye. Namanya oyo ndoyo ochire komorigi rora bono barenga more Yani nagotabete namba 21. barenga more Gaicha. Ngancheire ndomochi. Wacha korigia Omogambi nkorigi. omorigi akorere ki akorere ki Amang'ana narororo mbwa. mang'ana ki mang'ana ki kwana oyu ntata ntebia oyu ntata ntebia mang'ana mang'ana ki tokokwanane Amang'ana y'oboremo. kuri omonto ochigerire noborimo oborimo bwaki oborimo bwaki oborimo bwaki Tigache tugambe nere ekina nkere tobwate kagari ache gonkonya. Agokonye naki? Kunyanchoka. Agokonye naki? Naki mang'ana. Agokonye naki? Irango ng'ora bana moiseke amang'ana yeso motigere. Igotebi oyo nyomende oyo niwete ng'a nere okaete oyo onde tata omino oyo omogambia etaito deed naki ekio nabwatiri. Inche inche nyomire. Yani chebang'ana yoborimo gaiga aro yaya Kai. Ncho omogambia andete gaiga gantebi nabire omong'ina bwenka menye gaiga amang'ana aywo mogontebi inche. Omong'ina bwenka naki? Enyomba ene yabo. Neyabo gaiga. Aiga bono Neyabo mbwone. gaiga. Natabete gaiga mbwone. Nyomenda. Eh, gaiga mwana. Ayo tekere korigi bwogo oru gaiga oru seito. Nayo obwana torigi bwogo baba. Ebwate buya origi bwogo na Eh, yora eh, nyomu. eh, eh, eh. Okay. Nkekebe. Babori aba. Abakwaterete mpaka nyomba gaiga tata. Nkago kayuriri barora bachire mpaka gaiga. Naende namaete ng'a Hey. nomenya gatari kong'a masikani. Mwana okirakiri. Kai. Kirakiri. Nki. Oyande omogambi. Nabo okondoka iga omwana mpaka nere akondoka iga nomwana No mwana ora mwana mekire ngubwate. No mwana ora Nche mama omino. Mekire ngubwate. Mama Matebi, mino. matebi nche mama omwabo. Matebi. Naki nkomoroka mama. Gosi kamore. Gosi kamore. Gosi kamore. Gosi kamore. Kieke. Nanjire nakirire. Seng'encho nkwete amasikani omwana oyo. Abokere kona mang'ana mankirango. Eh. Omogambi inche nkoro kunyanchoka. Yes. Oyo bonsongo mate egari. Songo ningo. Songo. Songo mwabo tata omino. Wala sogo si anko yao. Eh. Oire. Bono naigwete buna omong'ana ara omogambi otamanyeti. Tata ominto kera asirete agatiga oboremo bwaito. Anko yane okiondo akaonia obwaye misi kera oni misi agachacha kobera gwaito. Ata nere obeire no twakabeire nere inche na moisiko ominto okoruku Sabina agacha akagenda amasomo. O naigwete ochete gose chi chanete ndega kagenda. Iye akanya na inche ngachinga soka bono anko nere Wana mutao kirakiri mutagosika. Mase mutekere muruga. Tebiaske korwa mingi ago Kirakiri. tarasori. Nakoranterera. Kirakiri. Eh. Anko nere obeire ogotorenda rende iga kamuna sirete. Okay. Bono onywete buna etaito didi oboremo bwaito omwana naye orochete agacha ng'a gose noyoyo orenge agacha kare omonene iga. Okay. Bono naigwete ng'a nayareterete, rende nacha inche kogotebia oboremo. Bono bagoteba ng'a oboremo obwo nobwabo, lakini oboremo obwo nobwaito. Obwango iga aoneti misi akamanya gose agacha kobera gwaito ase eng'encho ntobwati momura. Bono naende agacha kobera minto sababu nere ore gotorenderana. Igo oboremo nobwaino? Ee, Tari ango ango tari iga aoneti obwaye misi. Eh. Agacha agacha kobera minto bono torochi naende intwe tweka twarenge inche na Sabina, Mm. inde agacha goto gotorendesia. Ning'o bono obwate eteroti ning'o obwate amasakara aya? Amasakara noyo nyomenda. Lakini oboremo nobwaino? Oboremo nobwaito. Oo. Igo bono igo okocha kwang'aini. Yaya, inche iga ari minto, ng'aki ngokong'aina iga ari minto, onye kere mwabo, anga nere obwate etaito, kira naye tinkwara, anga nere obwate etaito deed. Omogambi egento ntotatwarete etaito deed, ntwachete tokagosana na anko yane kidogo. Atamete nobosie. Tiga naye ayio namake. Nkachi nkagenda nkagenda Bwogo. ase nachiete. Omogambi Bono tokomotebia tokira atige nkwane. kirango kirango mono ki ah, Bono rende ekiegwa. anko torochi nere obwate enchera tetware gotwara, anko torochi nere omonene, bono Mm. nere twaete. Nabo twamoete amasikani rende anko yaito nere obwate. Mm. Bono nagenda, erio buna nachete omoerio buna agochi gosirera, noa barenge na omwana oyo. Mm. Torochi ting'iyo noria onde tayakare amasomo, Mm. bono ki gekogera oyo atigeretwe Okay. ebinto. Eh, ase eng'encho Inche gosoka nonye nare. nakeretwe eripoti nakeretwe esimi ngatebigwa ng'a amang'ana ayio nachete aka. Bono oyo iga aegwe okoba ng'a nere bamenyete na anko. Okay. Mm. Ayio nayaigure. Ase eng'encho y'amang'ana ayio, eh, omwana ontete osoe korwa iga ogende. Koragenda. Ore- Omwana otaokira. Kira bono. Ekenyoro giacha gokwana ng'a tonsigeti. Taokira. Inchuo. Inchuo bono, inchuo bono. Mokogende. Nyomenda. Mono imoka, mokurusa. Timbwati ase ngochi, ogateba nkonde, ngai bono ngochi. Inchuo bono, imoka, imoka Ase ngotebi. ngochi. Imoka bono ngotebi. Imoka, imoka ngotebi. Imoka. Eh, ano mono omuya. Lakini ontebe egento kiogonchia omotwe. Eh, eh. Ore nagotebetie amang'ana nabo igo. Mm. Eh? Eh, lakini ase bono iga, ase gochia. Mosari agende, genda pi, toirana gocha naende ng'a mama mama. Mama gento ki? Okay, kira. Toirana gocha. Uu! Ere iga. Aye omwana one aye obwatete omonwa omonene. Ya ya, ndi tokoni ha. Wese ku- wese ku- Tokoreta bakungu nyomba gaiga. Wese ku- Mbaroke mama. Wese kurekera mama omino. Ha ha ya. Obwate oyo, anakwera mpaka mama omino. Haya tata. Anyway, eh, pole ase amang'ana akwarokora iga iga. Eh, omanyete mechi magoro nebirama biri bitubete amange buna ase ino gari atubire. Bono ase nyakwenda obisi, ntokwenda gochia obisi iga tokwane amang'ana ase obisi. Namanya mpaka obisi moike. Obisi ero mpaka moike. Eh, naende omorete nyomba. Noigwete tata? Marogoba moreta moroke mama naende. Seng'encho eki eno ere egasi okobaete omweshimiwa. Mm. Tori gochi nosoka. Enyabate, karatire nangobere. Ninki nakora? Eh, narorire, nomuya ore, omoiseke omuya, omonyakieni. Anaye gwachire. Nki nakorire? Ee, anaye gwachire, anaye, norengeretie, nabiekora. Ninki nakora? Nabiekochete. Twaumeranire para nki nao nki okomboria? Kende, twaumeranire para ene epara. Togonkwanire rende norankwane. Nagokwanire ase naki natebia nyabate karatende nagamba. Ntebi bono Eh, eh. naigure ntebi. Kwaigure, naki ngogoteberia iga, naro nomoiseke omonyakieni, omoiseke otokoretie amaiso buya, aria akorigereria antivirus, antivirus yokire ka. Obe Goteba naikire. Kwanera. Antivirus togokwa bete tingicheti nobobe, tingicheti nobobe, inche tinacha gokomani, enacha gogokwanera buya. Omanyete, bakungu toki, togokwana buna abakungu. Naki ngotebera, omanyete, neba kwanchete omonto mono, tori komosiba, mosacha tokomosiba nkori nyomba. Eeh, erio kwanza bagoteba naki omosacha noyo oekere more Nere nyomba. nyomba. Eeh, ekero gagosoka, abanto bonsi, Kabisa, abakungu bonsi. kabisa, abuna Lakini inche titogogotebia iga, tari aye omotang'ani, aye ore namba gose 154. Igo Igo bono- ning'i, gochima na ni nanchere ah, omanyete antivirus nim- nimbanyora na antivirus tinkoba, nonye nonye rituko riria ena ena Igo asangereretie ekenyoro ekegima. Gaki, aye okoboria, aye, ababoraka baria abakwa abasacha babo bakwete kare, bakwete kare, naende omanyete omanyete akominyokerwa gochia ase abakungu baria abasacha bakwete, tamanyeti esababu yaitete abasacha babo, eh, noa arime, antivirus bono iga, iga agotioka enyamoreo yoka. Antivirus iga arwarete. Arwarete. Antivirus akarwara. Omenyerete chintetere. Antivirus Ii. igo naye bono orwarete. Baba, Antivirus iga arwarete. Tiga inche korwa namanyete natebetigwe ng'a otokire nyo enyomba ya omokungu gete korwa ngatiga amang'ana aye. Nakure, Nche mocheso oyo tindi gochesa, natigete kare, ase eng'encho nate inki bono ndakore kinde omoke, nyamorenge. Ngachi kong'aineka. Antivirus iga arwarete. Konya gwamoire. Igo bono ninche ng'ende nchake konywa amariogo. Nakure Obe. Nabo ogochaka komenya chintetere. Aya kanya emetienyi etato, Nchike naende nachi nyagetari. kwebeka gaki. Chintetere nchiri chimbe omanyete chi- ching'ani iga, naki oramere entetere eng'ani iga. Nakure pi bono. Bani gwankora chinguru. Yani Bono aye. naerire pi Eh, mbuya gwankora. Lakini ngote naki omoiseke tiganye tigairende konya kwenena iga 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 na iga irende omoiseke okorigia goteba unasikia wifu unasikia gote okwadivisa omonto buya oigwe bobe bono chintetero okomera chipeago chintetero gose na ikomi ching'ani iga ching'ani iga na amache kera rituko mo maragoba na mambia noche okonyare Tinkonyara pi bono aye. lakini inche tibwati mang'ana by the way iga bagotakana bagokobeka omokungu kabere nabo gocha tomenye iga aria kei tokomosa toramenye buya buna abasani. Igo bono toche komera chintetere. Eh, inwe babere inche nkomerane chintetere napimire gose mara ikomi Aye, inde buya gotobwati? Ah, inche nakanire inche mocheso oyo ngochesa gose naki motigerete aye nagotore number 154 natigeire gochia korwa 153 naye ore 154 155 155 eh 155 bakure gose bakure gose ne 15 iga Igo mbare obakwete igo nekebaina ogontebia tari kong'aina okong'aina. Baba, eh. Aye baba gaki inche Eh, yaya. ekenyoro eke Pi. nekemanyete kama tora naki nataka naki nacha ase obuya gogotebia naki aye iga ko kogwancha obe omokungu kabere inchuo aye iga aria sawa no problem Wa, wa. Aye inche na inche na inche na tiga ng'ende iga ena naki naki nateba tiga nche iga tinteti kogenda gochia ntenene aa ngoteberia nko naikire information ng'irane gochia. Twaigwa bobe baba, inche nacha gokwana buna abanto, ase eng'encho omosacha otamosiba engori, otamotebia buna eh, abasacha abasacha naro notuma iga, nokora iga, nomoirurukeria iga, mbosa, tagokwama. Kama onarire kominyoka isiko buna intwe ase ere amanyinga ime, bono aye, kama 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 kwamonchire, pore. Bono ganya emetienyi etato ere, genda nyagitari opimwe, gokonyorekana nero, tinkomanya otamoita bono. Nyasaye naro otagwanchera. Lakini naye Inki morioka namoire gaki. nkigwancherete komaete nabwate omokungu. Bono inche mborantebe timoganyeka nachache kong'uia. Agantebi rende namoa tim ti abanto mbateba nabeire riteba Inche gose nimete naye nosomete bono ogwancha koimokia buna egunia ebiasi. Tari ng'a ngwancha ntwere ntwanchaine korwa obwana tokinete nere. Inki otare komoteberia atumie kogenda? Bono bono inche mbora nomwanchi one korwa kare. Kwani emepira neyare? Nimaete emepira nero lakini yarenge bahati mbaya bono aye no nomaete egento Bono keria kia oranyore bwango. omoto oranyore omorito ore nki orakore? Baborete barabwo ta ise taiyo takorera omwana. Gaki antivirus Ise taiyo. antivirus omanyete koruka iga. Anti antivirus abakungu bare ngabiarire. Inche Abakungu nabiaria bare abange antivirus barabwo abwate yaya. abwate abana gose ten. Mm. Lakini iga akoruka goteberera amaiti tari kobiara. Yaya inche kwanza egento natagete ekenene na omwana naruka bokong'u mboyaye. Yoo. Eh, konyora Mono narukire komera chintetere na na omwana pi onye komera chintetere bono gaki mwana tagochoka lakini ntorateba ng'a nimbwate mambi ninche mbokere nyagitari bono mambi gaki gose amajibu agosoka after 3 months. Bono Ah, bono aye gonkoro. inche pore inche nago nakoira information agogwancha nabo ogochaka tomenye okong'u mbo aye bono mera chintetere onye iga ense eye ense eye gaki ense eye intwe no amakweri naro. Inche tinateba ngokwore lakini mbuya nachire aye gokora information eywo tomotebi rende nagotebia lakini aye karaye nyagitari moyo ko tikomanya inche nachire iga. Lakini aye nomonto omuya by the way lakini kwaba omoriri komoa nkware gotumia omopira. Sagwaye bono naigure nki ndakore rende. Aa monyagetinga mbuya more, ase amarieta aya nkorokwa Nyakundi Isaboke, ekero nachire iga mbarae ng'a genda YouTube, subscribe to Ndizi TV eh, eh. Translation, Mi naitwa Techno Master. Fanya hivi, chukua simu yako, enda pale YouTube, search for Ndizi TV, subscribe, weka notification bell. Each and every video ikidrop utakuwa unapata information bana. Make sure umesubscribe Ndizi TV. Yes. Yes sir. Peace up. Kadogo, ndetera amache y'okonywa. Bono akona konywa amache kera chinsa riria gwansaba naende okona gonsaba. Gasakana kare ninche okoiraneria igo. Inche bono okorosa ande nonya nobwate amagoro. Ninywe amache amange inki kwayio? Nobwate amagoro gochaka mambia kwenda koiroria amache aya. Aa nao nataka. Naende nagonkori chigasi, inche nabusire, nasibirie ebinto mpaka amache otete nkorete tumete Kare ogoikaransa ngoka iga ndaigwe amang'ana aya ogokwana, buya buya nkegenderete. Inche narosire Eh? nagonkori chigasi chinyinge. Onye gokora chigasi chinyinge naki? Bono aye kwana konorora, Eh? inche buna Inche nomonto nkokorera. omonene na- nagokineti kindo kinchandegete, nagokiniri bono obwenerete naye ogonkonya. Lakini nomanyete buna twachandegete gokokini. Bono aye rora buna okona goichora. Aa, tokonorera amaabera, yaani buna nagokineti iga, aye nomori buna epereperepere, tori korosa. Eh? Yaya omwana oyo ore omworo mono, ore omworo mono. Eh? Nki nakorire korwa mambia gese nakabogete, naruborire, nacha mpaka naikaransa, eyio tari egasi? Eh? Notaroche eye negasi? Nki gwakorire? Nki gwakorire? Gwasibia ebinto ki? Nakorire kera egento nyomba iga, aye ikaranse yaani mpaka amache tomaeti omotungi amagoro aye obwate nayake. Kadogo, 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 chianga chiane gwasibirie? Chiria chitindi gosibera ero ndosete. Kadogo ngogwa kande orwegete estima, kwanyigure? Ngogwa kande orwegete estima, chingoko chiria chikwarageire? Ah, nachia amache, ngochia endagera baadaye. Endagera baadaye, aye korwa mambia gote kwarageire? Endagera eria ere takari egasi. Aa, nkwaragera, eki nari riswali, aa, ng'irane riri riswali, nkwaragera gose toragereti? Nkwaragera. Chingoko ng'o ochitongete? Ase tong'iraneri, chingoko ng'o otongete? Naye, inki rende ogochaera chingoko? Inki ogochaera chingoko aye kwaboka kwaragera chingoko chirochio gwachitiga enchara? Nyasae ngokorania are. Ekero Nyasae arache agwake gose nobe moyo. Eh? Ndachie endagera nche nom- nomanyete chingoko echi buna nachi nakini, kere tore tore abake iga, kor ngokobereka mogongo chingoko nakairire echiro oga okaragererigwa. Nomanyete bo? Bono gwakinde obwate amagunchara otete goita abakubwa aba abanene bao. Eh? Kadogo. Amang'ana ngotebia are rahisi, buna togokora kogamba korwa iga iga, nonyigwete? Ogende osokie chingoko echio ochie endagera, kwanyigure? Eh? Chianga chiane chionsi pi ochinsiberie, ebinto nkwa nkwanduserie borere kwang'ana ekera biakwa omogaso. Kadogo amakweri agochire moyo, amakweri agochire moyo, kwanyigure? Eh? Naende ase eria gwachakire kobarabaria amaiso, nkorire ore buya. Inki bono okorera ekeneene? Eh? Egesang'ani eke inki okorera ekeneene? Chigasi gento ki eki? Ngokonye naki? Kwarosire naki? Onye kwarosire, rigia omosacha akonyuoma osoke korwa enyunyuchio. Kwaigure? Origie omosacha akonyuome osoke ase eng'encho gote kwarosire. Ng'ogotebi, agasang'ani ake bono gwachakire koing'iraneria bobe. Ng'ogotebi tinanyora omosacha okonyuoma. Eh? Gokonyora omosacha omaete egasi bono ngokora amaete inche bweka ande. Eh, eh, eyio nero ntaete. Iga inche onagonkoria egasi aye nore nyomba Ntaete bwombi, ntaete bwombi naki inche nomonto onyuomire, aye ong'e egasi okong'ea gwoka. Kwanyigure? Naende chiyari ng'echi kai kwarusia? Eh? Echi nabanto abanene buna inche babwenerete babeke, rusia, rusia ing'a. Echi nenche mbwenerete mbeke tari aye. Akamwana agasinini ebito nebiaku okobeka amato, eh ninche mbwenerete mbeke. Togosoka nosoka, eh? Kai kwarusia nebi? Okoa, nkoikondetera gose inche mbwenerete mbeke ebinto ebiya, kora ngo, nki eke? Eke kai kwarusia? Ndu ng'a reta ninche mbwenerete kobeka. Kora buna mbwango kadogo. Inche naye ng'obwenerete korora chinsa omochie oyo, ng'obwenerete komanya naki eranchi yaikire, marogoba marogoba chinsa chiaikire, ng'obwenerete komanya naki bwakire abanto baboke. Naye okora ki? Ning'o ogotebia orose ranchi eyio? Ninche. Rusia ensa narora chinsa ngogotebia orose ranchi. Togosoka nosoka omwana omosinini oche gotobekera chinsa ngoroche ngosinyoka are. Eh? Mbekera ango, mbekera ango. Nsibere ense bwango, agasakana akagogwa kande orwe, siba ensa bwango. Kegocha lakini kiaria abana abasinini. Eh? Kadogo, egwasarekire. Gwansika, gwansika. Tiga igo aye. Naki roche yabeire mbuya ere? Eh? Yambeire buya tari bo? Nkwa aye gwegwe, amasikani akoborire. Amasikani akoborire kadogo, naende ching'encho echio ochagete, na omoiseke bw'oyonde achaka igo, omoiseke obirita, kwaigure? Agachaka buna ng'ora, buna ng'ora, akweraneri moiseke omwao bobe, ng'ora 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 ng'ora, agaika agasareka. Bono aye nabo ochete ching'encho echio ogosareka. Eh, tiga ngotebie omwana oyo ntwachandeka kobakini. Ngotebie koba yaani omoiseke omonene, togachandeka nakonirie ebirango ete nakogorera pampers. Mama agantomire, eh, mama agantomire, bono obwenerete kera egento okonyora kwandetire ase enchera inche na oyo ominto, omanyete ningwanchete buna omwana ominto, kwaigure? Lakini aganto akaye okonyora, ninche mbwenerete ntware tari aye, sawa sawa? Eh, kwanyigure? Inche nenda nakore ekonda nakorete. Ko, ee, bono ogote inche noyo omwana omino omonene, naende bono ntaete chikonda, kwaboka by saa kumi na moja, kwaigure? Gwakorire akagasi igaa bwango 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 bwango, saa tatu gwachiire ekonda. Naende ekonda tokoirana nyomba bosa, goetera echiiro, kwaretera omwana omino kemonto aganto akaya iga. Naende tiga ndagotebie, korera tobosa gocha nyomba igaa otarandetera nonya na akandasi. Ase eng'encho inche noyo omino nagokini, kwanyigure? Eh? Inche tindi chikonda korwa rero. Ekonda mpaka ogende omwana ominto. Eko mpaka ogende kwanza eki ngokora inche ntete nchake gokorigereria chigasi chia echikonda. Ngoeta kera omochie nabori naki motaete omonto okobaremera, morete omonto okobaburugera, kwagenda gwakora chinguru Nyasae akoete ne echiaki, inki okowasteri chinguru chia Yeso? Eh, nomanyete abanto mbare batete naki Nyasae abae nonya ne chinguru ase amaboko bagende mogondo, mbabwati. Abanto mbare ebirema, mbakonyara kogenda mogondo, abanto mbare abauko, mbakonyara korora omogondo bareme. Lakini Yeso amekupatia kila kitu, una macho, amagoko nobwate, amagoro, inki ogotumekera chinguru chia Nyasae bobe? Eh, inche bono gote naeteire, naeteire inche nakorete ebio, nakorete ebio ngakonya mama ogokina, kwarorire? Bono inche this is my eh, nabenge retirement, kwarorire? Ngogochanda naki obo nobwanchani omwana ominto obo nobwanchani, obo nobwanchani, kwanyigure? Nkorango nki ekosiberete etuki? Eh, nki eke? Kegosiberete etuki? Gwachora isiko abwo, eki nekiane giatonyete, ogende okendetere. Eh? Eh, torochi ebi rende? Oti nabo kebwekaine koberete motwe abwo. Oke, mbibere nabwate. Onduserie ekondetere mbono iga tonagotigeire. Nagatuki aka gatete gokina getani akane, amasikani nkobora are ase omochie oyo. Amasikani achakire kobora omochie oyo. Togotwara etuki entambe kobua eyane, nonyigwete? Eh? Nonyigwete? Etukia naki ogotwara entambe kobua eyane, eh? Ase ki? Inki ogotwarera etukia entambe kobua eyane inche Omonene? Eh? Mete ki ebiokoyaka etukia yatambe aa? Tori kweyaka kende. Ase ki etukia yago egotambera etige eyane ense? Torochi gwachakire amache aya? Otete koorokia abanto buna naki naye omanyete gokinia etuki, tari bo? Eh? Rero genda kinyosi etukia eyio ereng'anane eyane gose ebe enke ake ase eyane. Kwanyigure? Kwanyigure? Ogende kinyosi okore ki? Ogingere, gose orete amagasi nkobutore, togotwara tuki ntambe kobua eyane. Nonyigwete? Ee bono, very good. Bono eki ntaete okore, monyoka iga aria nsibe chianga chiria, kwarosire ranche konyora? Bono obworo nabwo obo ntatageti, obo nobworo obobe, naende tiga ndagotebie, abana bare aboro, obogima bwa Yeso mbakoborora. Kwaigure? Naende amariga aba, amariga aya okorokia igaa, neye okorokia buna ore rude. Kwaigure? Oko nokorokia buna ore rude, because omwana ore rude, noria okoborigwa abanto iga, amariga acha goiteka, korokia buna yaani obwenenu bore ime yago, nabwo obwegokora buna naki, inki ekogontebia nkore, obo nobwenenu. Kwaigure? Eh? Obo nobwenenu naki ekero okoborigwa abanto gwachakire goitera amariga. Kwaigure? Bono egento ngocha gokora, amariga aya buna ogochaka iga ne amaroba ngocha koria, buna ogochaka am- o- o- kong'orokia amariga, nagochwatana na amaroba, agende anyunyunte amariga ayio. Kwanyigure? Eh? Nonyigwete? Korera amariga okore ki? Onyanywe. Kwaigure? Gose onye kore nacha korera mono, ndete egekombe, rimorere amariga aichore egekombe, aereranie. Ndiria otete gochaka, ndero orachorere aere, gose mambia, mambia ende, aerire, kwaigure? Korera ama amariga okonya gonka gochinda, buna okoigwa asokire kwanyang'usa buna gochinda, kwanyigure? Eh, aya, kora bwango bwango enda ndoserie endagera baba omwana ominto, ntwanchaine, nakorerete sana mh, ndetere endagera, ekiya baba. Omwana oria notiga amang'ana ayio notiga aye. Ng'onye buna konya konta bono gocha ng'o aminto amang'ana ki aya bono. Mbuya mbuya ore iga? Eh mbuya mono kabisa. Eh karibu. Bono chingaki chia egasi chiaerire chia egasi chingaki chi chiokora abanto yaerire naki naki gwatagete? Aya, enarang'ati yane chi'omogambi. Abwo nomoyuti gose ning'o? Omoyuti. Inche mpora. Seito maate iga. Maate aye, omanyete gochia maate ane Inche asange. mako, inche makori bokari. Mako- Bokari, eh, Bokari, eh, Bokari Mombinya? Bokari no, ah, bwa- bwa mwata, bokari no bwa mwata. Okay. Okay. Bono nachire omogambi, Eh. nimbwate eng'ana nare kogotebia. Omanyete ching'aki chiobisi chiarire, ekeene nenche narosire sana. Nchete ng'e nyomba iga ning'esibi iga. Nchire chiobisi omogambi. Okay. Enachire- Amang'ana ki aya? Enachire rende yani naki nagotebia Ah, nomara- ah, momura egesora kwana bwa kwana iga amang'ana iga ase ogochia isiko iga nari nkokoigwa. Naki nataka goteba ng'a ntaete obe tata. Omanyete inche nta- tata babange nkiometi nkoba tata naki nkoba tata. Still you are my son. Kiagera ki kinkobara iga, you are still my son. Ah, mosiko oo nabo aganchierete eriso. Bono narora ng'a rikango na koigwa Mosiko ng'a one- babaisia aba echipikipiki, Eh. tiga ng'iche iga bori mbeche ntomanye inche ngotee, na inche rende narora ng'a eh, bono nabeire omonto omonene, rikango na Abas- koibisa gochia emesa osino ime, Eh. tiga ng'iche nkoerese ngotebi ng'aki kere, naende mogaso ting'echeti botuko. Omanyete nimbwate tunda, nimbwate abange, ng'o omosike ki ogokwana igo nambwate na abange. Oyo mura. Omura? Eh. Oo. Gwateba noyo aye noyo Makori? Inche Makori. Okay. Noigwa Okari. Okari noigwa Mwata. Ah, aye naye omopastor nkoigwa? Eh, nabo bakonduka. Inde no omopastor. Okay, obo- okay. Bono naende nabo narora ng'a eh, enyarekane omoiseke oo agwe amaboko ane igoro, tochie na ekanisa rende, tindi monto mobe, nomanyete inche Okay. nana nkwana koripoti gokesi kiane gocha ofisi yao ng'a nakorire eke na eke, Mechando te rende mechando teiyo, agwo mbuya ogokwana. Korende aye bono chikura omanyete twang'e twaremana ne chikura, chikura naki na na chikura nigo orang'e igoro roche bono. Morai no kwang'ibire, koro kwang'ibire. Tebingo buya omanyete emiaka nere nabo ekogenda. Nonyorete Ogotocha iga. nonyorete twasabire ng'a twakorete egasi. Eh, egasi na omanyete riria na Aba neri no no nkagete nonye namba yane nobwate gose konyuma ekero nobwate yaani igo Okay. igo ntwakorete egasi naki narora ng'a Ekero takomanya narende iga ase ebogasi obo korende omanyete nare omoyo youth ore iga iga mbuya nyuma iga ntarakoa omwana oyo onde rende aye chikoira ngobwate chikoraire ngoroche orang'e igo. Balance oboiri ne ne politics ake omorang'e. Ah, ndoche buna bono ntori koigwana Ah, na imbuya mbuya Ah, ah, mbuya, igo omwana oyo mbuya. ndoche ntori koigwana nakuna ki chikoira ngobwate orang'e efaida ki bono ndoche orang'e inche Okay. nakoire omwana one efaida ki Nkoiranie okoa maega omogambi nonyete 20 eh, 2017 Ah, ai- ai- ari- twakora ari- atige arimete bono mbora no no tore Inche- bono inche bono ekanisa tore eri yaito Eh. gose tiyanteba ekanisa eri yane ngoshiriki abarai bari bonsi pi ekiamo ekiapagera okonyora to- toriete Aro yaani eh. ng'a bono osari nsari komanya ng'a oboiri obo bwasoire bari nkoba convince bonsi pi ekanisa engima tekoba against Okay. tekoba against Eh, ekanisa eri naende bono nabo bakomaete buya nonye teri gwachete omochango bakomaete buya mono igo nimbatebi still nabo bako nabo bagokoa okoboko Bono nkobori. naende nonye ekwaya eye bono ya abasae Ekwaya eye renge bono Ekwaya ya abasae. mbarenge bono more? Etore 11 11 igo tosari gokora chi chiroute echi emerande igo kera omonto akonyora abwate abanto noo ikomi ikomi tosari kobabeka amo nabo okonyora ekura yago. Omwana one nagotebi na bono nesukuru are? Eeh, na inche nsomete esukuru inche gosika nakora bono Okay. lakini rende kare omonto omonene nabo toko nabo Bono emechando eyio ase eng'encho oroche na ebikunya bianyarire ase eng'encho ya egasi, egasi omanyete omonto onya gotaratara iga naende nko kwarora na onye gwacha nkoe chipara nkong'uruchire ase eng'encho ya embura eye, omoro nkonya kobeka tore. Omonto omonene tari konya gosikia magoro inse iga, igo abanto bagosikia amagoro omanyete nkia Yaya, gosikia amagoro iga, igo tori momura ore responsible. Korende atari atari atagete kogotebia, gento getang'ani, tiga nkoe emetienyi ebere etato iga ene, narora naki ore serious ang'ana. Mobilize ekwaya eyao, gwata mo more abanto barenge ekanisa engima? Tore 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 nkagerete egetabu egoteba 120 ekero torusetie abana bono baria toregisterete ekanisa. Above 18 mbabwate ki babwate mpaka ebande? Oo. Komanya buna nserious ore? Egasi ya omwalimu omorai osari gontigera Eh. nabo nkonyekora buya buya. Okay. Lakini rende manya ng'a noboiri tokorosia. Eh, lakini tokonya konyarigwa nonya amaboko baye bono. Ate ngokorigereria mpaka nakuna Morai ki? tebati Igo nonyare korenda nomwana one? tebati shida omorai. Eh? Tebachida. Gose nebinto ebi kwarorire iga naki gwachire gocha ko korigi? Tebachida. Eh. Inche yaya gaki. Okay. Inche no Kora iga. kanisa. Okorora na mbisi eh, nsirasi ore ntagete ase ebinyoro ebi biaito iga iga bogomate iga iga okirwe chimata na na binde binde iga ntigerie abasae ntigerie abasae kumi na batano iga abasae ishirini iga baracha oche omobilize bache bandore iga iga ororo tokwane korwa agwo bono nimanye kore naki. You are qualified to be to be my son in law. Abwo rende inche nabo ngo- ngokora na omoyo oria bwa ogokora, Mm. lakini rende inki ng'asumeti ng'a ebinto ngochia koba bire buya. Torochi noo chikanisa bono tobwate edistrict eye iga bono, Mm. nabo tobwate chikanisa seven. Mm. Chikanisa seven, ntobwate ebiombe bia abasae. Okay. Igo nsari gotoma Intagete ebiombe bia nsari- abasae. No no no, nkono ngosaria ore. Yaani igo omineti ng'a tonyo nyore aba abawakilishi be korwa ekanisa Okay. bagokora ki? Eh. Sawa, etema ase ebinyoro ebi iga tobwate iga iga. Eh, orandetere abasae aba iga, nakwana barabwo, ande abasae aba make sure bonsi mbabwate ebinto gokuna ebibande. Eh. Omanyete na bono chisukuru iga nchire ase nchi nchi nchire buya iga, nabo okonyora na abana bande abake iga bagocha. Rende ndigerie naende origie iga rende abaiseke iga abaya, abaiseke abaya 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 iga, na abamura bake bake iga rende, rinde obandetere iga to- to- tora torabarigereria. Gose mbanyare, gose mbabwate ebibande. Aye bono inche ngokoka tata gaki rende tondeti Eh, down. emechando teiyo. Tondeti down. Inche yaani ng'asumeti ake naende ndoche ng'a nomoika ondetire. Omanyete abanto twaberire ekanisa, Emeika nyere tokora agwo, emeika tokora nyere nomoika kanisa, omochenu. emeika nyere kanisa, Lakini iga rende- igatari kanisa. Gaki inche inche ndaire nomoika. Okay. Omoika omochenu, manya ng'a bono naende yare konyarekana ng'a omwana oyo agwe amagwa amaboko ane. Okay. Igo yaani erabe ogosesenia gwokonene asore, torochi bono buna ense yasarekire, rora mura Okay. rora oyo Okay, okay, oyo okay. Sawa sawa. Nakoigwera. Ete nabo orache kondanderia iga iga, eh, ninkoigwete. Eh, mechando teiyo, egento ogokora, aye genda buna omoika okoreire iga, kanya gosaba nache nsabere naki, eh, 2022 kegoika iga, na omororongo teiyo, nogosoa ngosorio, ngosoa rioka. Eh, kanya gosabera bono, aye genda, naende ndoche buna amang'ana nayaigure aya, nayaigure nayabekire ase tiga nyabeke ase esimiana, inche konyabeka ase egetabu keria okoinyora, iga aye banga, onyore secretary yane, o ase egitagari, barike enamba yago inse, nkwenda gochio, gose kera bagocha koandoba ebinto gocha iga iga, ninyare korigereria ning'ire enamba yao, tokwane. Naki rende omorai osare komanya ng'a Eh. obogambi bokorwa Nyasaye. Igo bono kero omanyete ore omogambi, Eh. igo tari ng'a ore ng'a ere by chance. Mm. Aye bono Lakini yani ate- aye naki- osesenirie. naki bateba naki? Naende nonya next next session, Mm, nabo aire. okonyora nabo okoira yani eyio ere ng'a Ehe. naboirete. Okay. Eh, bono Naende iga naende kere iga. orimeni koba daddy bono naende oboiri bosoe. Okay. Tochi ng'a bono omanyete tibwati baibori gose nomanyete. Oh. Bono inche nkarora ng'a bono. Eh, ninche inche seino, inche inche seino ndore naki ere, naende amang'ana naigure aye. Bono genda orakwane nagotebire, ebinto bianye koba buya. Asante. Aye iga mbuya mono. Asante morai. Genda buya. Tanga nkwanywe nka- nkwanywe kende iga ase eng'encho torosete, rituko ring'ao. Aya, no problem morai. Okay. Aya, asante. Aye soja, tafadhali onde ntasoa gocha agwo na- narosire sana. Okay, asante. Nyakerario gaki, ekero buna nateba ng'a kwa kwarorekana gochia maatane ekeene, naki babore iga, inche ogotarera bosa, kae intwe intwe bango eh. Kwani chitari chianga mbegete? Chianga? Gochabere, Oki yani iga tora isiko, tora isiko tika iga. kombwati bitina. Tina bitina ki bitina ki Bora siku hizi ne chigari mogotarera. Inki gwatire korenda antivirus ninche bono gwacha. Eh eh, nyakeraria ane omwana one. Yaani chigari ime chia abasacha kwasa ng'orema. Naye otagete kobekwa egari ime. Nyakerario nakure nere ribi. Nyakerario ngokwana ng'a nere egari ime. Nyakerario, otagoisika, otagoisika buna omwana omoke omoiseke eh. Kwani torochi Nyakerario. Mwasinyire korenda amang'ana aino a nyomba mwachakire korera Nyakerario. Tigana na amang'ana a nyomba, Nyakerario nkekobegete. Kwani tari eyanga mbegete? Echitari chintobo chire isiko iga, chionsi. Inche nomoiseke gaki. Eh. Otagete mbe buna aye. Eh, toba buna aye. Otagete ndress buna bochaberi. Gaki beka buya, otakobeka buya, mokware komorokia inki kebe? Bora naye genda omworokie. Ya ing'ende mo ngomorokia kwarenge achi kogonka, obe gaki Yeso nki eke gaki Nyasae one Nyasae, nyakerari, nyakerari otagotigara amasa amang'ana ya abasacha, aba kwanza abasacha babwate egari. Omosacha ogo. Om aa inche Naki tari omosacha. otagete emenye etaoni. Eh eh, omosacha obwate egari nki aragokore, gose nogotumia agotige. Gaki gaki inche tinta inche nakanire gotumirwa. Obe gaki setani oyo gaki setani rora Nyasaye rora abana bao Nyasaye kuna abana bao Gaki tiga konya korenda abana ba inche abanto. tina inche tinakorenda gaki ebinto nare okorigia na ebing'ao ebinto nare okorigia na ebing'ao eh neri ng'amete naondoka nche goteba buna nyakera iga iga arorekane egari ime Nyamete nabwatire iga nanyore nekeene. Bono iga ninche kwabwati korora. Nakarigirie amang'ana aro tokwane naye, nanyorire gaki naondokire naichanire gaki. Inki? Wa! Yaani omwana Kwani omwana omoke. nedhambi kokorina egari? Ah, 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 ntari kebe, lakini gotara isiko gaki otige chindobo isiko iga abanto abasacha barore. Ekoroku my dress my choice na ning'ancha ntare bosa oyo ninche. Nonye inche na my dress my choice ngochare nateba, ning'a ebinto ngochare natuguta lakini ngokonyora gaki ngobeka ebinto bia amasikani bitugete ebinto. Inki? Tanya gotara igo naye Aye, tiga esike. konya gonsoana, tiga konya Tanya gosoana life gosoanana. yane, renda enyomba yago. Enyomba yane ning'erendete lakini ka- ekara buna buna omwana one karaisi kaerendete tiche ebinto ebi tuba beke beka ri- rimana ng'ombe eria obwate koboko eh, lakini naki lakini etabia embe lakini mbuya beka aye lakini tuba iga gwatara Aye buya. kwana kokorosa ontebi. Lakini ningwanchete tinateba ng'a tobeka iga aye tuba iga. Bono iga bono gwachakire kong'ancha. Inche tinkwangeti imagine, tinkwangeti neri ng'a ng'anchete korekebisha omonto ekero achire bobe. Nyakare amang'ana naro ngote ngokorigeria eh, Mang'ana ki? naigwete ng'a moiso onde ngwachete, amang'ana aywo oborimo, oborimo boria bo mo ngigwete naye gwachire ng'a otete ko bore oborimo boria. Eh, mbore oborimo na obwaito. Obwaino naki? Obwaito nanaki? Eh. Aye naki oo ukwaje koiyo shamba naki? Inche omanyete, omanyete. Gose gwakwana nabesike bamino, baba Nyanchoka, Nyanchoka na Sabina. Ninki? Gose Igoro yaki? Igoro y'oboremo omanyete? Boremo ki? Oboremo nobwaito, oboremo nobwaito tiga barigie iso Tanzania ase atindegete obamo ba ba Ngotebi, okiono nakwete ee, amaremo aria naye aye. Aye aye Obe, nanaki? ee, buna buna nyigwete buna nyigwete amaremo naye aino. Okiono kwanza tabwati boremo. By the way, tabwati boremo. Okiono aorete kera egento pi. Pi mpaka enyomba. Kera egento. Bono obo- enyomba eri neyabo Nyanchoka na Sabina. Neyabo Nyanchoka na Sabina nanaki? Enyomba eri neyeto. Inyora na enyo Sabina na nya. Inche ne- ne- neba ne ah ina shida. Gose ne gose ne bado nabamomore, bado nabamomore eh, tokobwatia ororeri nabamomore anyway. Se etitle deed ngwete erikire ere under your name. Eh. Tari nyomenda. Nyomenda nanaki? Eh, ose naki Nyomenda kwanza ne Eh, naki naki nacha gokoboreria naki neke ase nare gokorigia. Eh, bono a- a- o- kware kobo ah, gose gwatebirie onde ng'a etitle deed ere under your name? Tinatebi monto. Eh, mbuya. Bora baba osoro batagete gotora oboremo. Naki ngogoteberia iga to naki nakoboreria, tomasa gokwana na baba osoro igoro etitle deed. Bono igo osoro, nkorwana barenge na gesare, eh, iga ache gotebia gesare ng'a etitle deed atete konyerigi, aimokie oboremo boria aonie. Aye mbuya kwansa ekero naigure ng'a ere under your name igo mbuya. Ake totaimote ase eng'encho ndoche aba aba baboyonde nkong'entwa bare bosa, abo Nyanchoka Sabina na Nyomenda nkong'entwa bare bosa egento getaiyo. Nonya aye nabo buna ndoche osoro nabo aragochie nonya ase obora abarogi, onyore gwakure bosa ase eng'encho etaito. Ase ase igo tomasa gotebia monto aye, aye na omwana omuya by the way. Eh, aye nomwana omuya. Aye nomwana acha omwana mobe. Naye naye ndoche nobwate enia yogotaka omogondo. Mbete tinacha. Inche gaki keri mbwate maata aria keri getigarete it's enough. Eh baba. Gwatonyire onto gwatonyire timeti ng'a ibeke beke gochia. Ere mike bwata bono. Timeti eke ninki. Bono inche ngogotebia yaani omwana omuya, nobwate obongo tari tori buna nyomenda. Omanyete nyomenda akong'ainwa, nabo ase orachete akamong'aina akamotebia nimbwate etitle deed nimete ase ebisire, oborimo bwoka. Bono aye, inche buna ndoche, abanto ekenyoro eke bagwakana amang'ana nabo orache obekerwe omosira onyore gwakure. Gaki omwana ominto tomasa gotebia onde, eh, riria aye igo, intwe inche ntete gogokonya, eh, buna buna noyo omino. Inche bono tintageti bokonyi bwane. Ya, igo ngotebia. Inche narigirie eloya, nere ogocha ko- Tigana na kogamba amang'ana, ase eh, bokong'u mbuya, lakini tigana amang'ana ya chiloya. Inche Naye bono otagete koba eloya iga. Kare igo nyakerari, eloya! Nere akansa obo ekwerende. Akarogi nkaragete tokobekera omosira. Kogicha omogondo oito omonto toiyo. Aki ngotebia abarogi bare aa abange bagobekera omosira orime orime ere oyo nki ocha gokora kende okonyora naende ba gose abaire etitle deed eyio. Naye Aye omorogi twende gochia omotang'ani. twende gochia nyakererio aye na omwana by the way ng'anchete neri ng'a neri ng'a tinteti gokora gokoo goitugutana igo. Eh, twande gochia aye tonya gokwana amang'ana ayio ng'a ore igo, abanto bande mbanye koigwa. Ase eng'encho ekenyoro eke kebwate abanto ababwate enyanda mwamu yaani aah, bare ase ogoita bosa. Tiga ng'itoe lakini togoconfuse, togende. Togende aye, togende gochia aye ng'ora igo. Okay tata osoro. Nokorera ore bono gose ninche ndoche ebinto biane? Okay yaya, omosacha gokorera nki kiaba? Osore nki abwo? Tata aye kwana nainche ndugu nanya gokonara iga? Inki? Sininyorete sininyorete biribu ominto. Eh? Sininyorete biribu ominto. Biribu ning'o? Omwana ominto omonene. Ing'o gose? Ng'oinyorete? Onya gocha ekenyoro ndiachete riomoerio? Taiyo. Inki rende gose ntebi bono omanyete bono ngonstua ore nanya nanya korora gokorera. Ndi gwachaka, nki ekebe? Aye ndugu osoro, tata aye ntebi, tindakonara iga, kwana nainche. Rikwa akwete, tari akwete ng'a ase eng'encho arwarete. Gose ntebereri nkanyete omanyete tari ng'a nkirete bosa igo. Akwete 96 kinde omoke, naende akwete ase eng'encho aitetwe. Araiyo ekenyoro aa? Ee bono. Ntanya koigwa mang'ana ayio. 96 mpaka bono naki rende rero naki amang'ana ayio agochera omotwe iga rero. Omwana oria oo. Kwana kwana aye ningotegererete, kwana endugu ningo ntagete rero ogotegerera ng'oro ntebereri ng'ora ng'ora. Makambo. Makambo, nere Philip bado? Bono makambo, makambo gose no okay Philip ominto nere onga omonene, akabwati nyamura, alafu intwe gocha nse. Bono, mama, ekero asogete gocha iga iga, akarendire omwana omosubati omwabo oywo ore makambo bono. Ase makambo nero abana baye bamenyete moino. Onye makambo omoino aye bono ninkobwate. Bono nkoboria ore nki makambo aberete gati iga iga na Petero bakabera korwa moino naende Petero noyo omwabo tata. Inee, amang'ana ayio nkoranyaigunda lakini bono ki gwaikire tintageti gokobutoria gati karantebie kwanza manye komanya nki. Makambo bagacha, mama agachaka goteba ng'aki, after intwe abanto bakinire nka, mama agachaka goteba ng'a. Makambo ng'a ng'a nomwana oye, makambo achete baadaye, agacha koramenya nka ng'a ne ecousin yane otakire koba omwana omosubati omwabo mama. Ekero achaka komenya nka iga, ekwende mama akagoteba ng'a ng'a agachaka gochengi ng'a nere momura ominto nere momura o tata omonene. Mama amanye goteba ng'a banyorete makambo kiba kibagodeti riria bare relationship bataranyuomana. Ng'a akanyora omwana tata akaragenda Tanzania, agasunyuka komotebia ng'a nabwate bono ekero acha konywa omo tachieti gotebia tata ng'a nabwate omwana ng'a akamanya gochora omwana baadaye. Lakini baadaye tokamanya ng'a makambo tari oyominto nenge tari oyo mama tari oyo tata. Bono makambo akamanya gochaka ekero momura ominto omonene achagete korora amang'ana aya ng'a omomura oyo atagete ko koba omomura omonene nka, omomura ominto akaigwa bagachaka, bagachaka kuomana, chingaki enyia omoke narenge ake. Bado 96. Bakuomana, egekire ngaki baka esegi ekaba bakarwana intwe tware ko understand riria narenge konya naende nagocha konyara korwana. Bakarwana na Filipo ominto. Mama are kona komotetea. Bakarwana, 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 ekenyoro gekamotetea, abanto buna bikagambwa ebinto aro. Omonto aye rituko erimo, Filipo akatoira ng'a tochie ko twende mwa mokambo tochie kogamba twende ase amenyete chisege chiaba chikasini chinde iga iga. Akarua akabwata. Ekero ogokwana, karatiga nyabeke buna omosacha, kwaraba omosacha twamanya nari tokomanya ng'a intwe abande togochakera ekenyoro. Intwe tokaigwa ebikuro, ekero twatigarete nyomba ng'a bachie kogamba na makambo ase, tokaigwa ebikuro togasoka, tokarora makambo agotoma gochia maate. Kwana kwana tata osoro kwaba kwaba omonto ogokwana buna mbwango nabwatanie ebinto bono omanyete ekero okoba iga abasacha mbari korera. Omonto omosacha amarera korwa 96 mpaka bono omanyete nsinyire tindabwatani karantebie mbwate estory manye komanya naki ngochaka korwa. Akanyara ominto, akanyara Filipo akamoa akamotumba gochia amauga ime, tikanyora amokenyete amoterete. Pore pore ndugu, pore gaki. Karaira ng'ora bono, nachakire ko understand inki orarere lakini rende karatiga abanto mbaete iga batorore ebinyoro. Ira ng'ora ira ng'ora ira ng'ora. Aa karaira ng'ora aye gaki ndugu, tegerera tegerera ndugu tegerera aye, nimaete bono goikera abwo nachakire gokobwatania. Igo bono rero ngai arwe kwamoinyora karantebie, karantebie amang'ana aya manye komanya ngai ere. Konya okirete na amang'ana amakong'u iga ntari komanya kende onde atamaeti yaani nabere omosani ntari koigwa kende. Ngai amang'ana arwe ere rero. Bono inche osoro bono nachakire nachakire koigwa bobe nonya inche omonyene. Kumbe makambo mbabwate relationship na Bochaberi. Naende Bochaberi gwancha Ore virus. aratagete Bochaberi atagete gonti ng'a ase eng'encho naende ntabwati mwana na Gesare, Bochaberi atagete gontigera kama mwaye, ng'a nabe omwana one. Kumbe Bochaberi tari gontebia naende omwana oyo noyo makambo. Ndoche amang'ana are ekenyoro aa, naki ntanya koigwa aywo onsi pi ngai ndi mwachagete amang'ana aya korwa ekenyoro aa, ndiachagete amang'ana amanyene, amatuko arenge mwakorire korwa mochake amakone. Ebinto biabeire ororo inche nkamua ng'a tiga nkore ebinto biane tinchareti mang'ana mange, menye naende nkarwania ng'a ase eng'encho omobere ominto okonyora osire koba konyuoma na inche ntagete enyuoma enyore egesaku lakini ebinto mbirambera buya. Bono ekero nkoirana ng'a omwana ntagete naende nanyorire omwana omokampo nare ekenyoro iga omanyete amakampo aya natomete lakini abana baria nabo bare iga aria, tinkobaita gose mbarwanie ase eng'encho barabwo mbamanyeti kende. Bochaberi togokwanera nobe antivirus bono gose Eeh nore? bono. Bare amo gose barenge amo? Barenge amo, naende bono nigo bochaberi akomotetea. Igo bochaberi namanyete kera egento, igo bochaberi ore ase ang'e nere narenge amo, ebinto ebi akonya korwania bia amaremo iga ore ase ang'e nere naende nere namanyete amang'ana aywo. Gotebe na amaremo achakie amang'ana aya. Bono Filipo ominto araire, akwete, embira yaye no- Ah, pole, nonya atomanyeti pole, ase ere. Pole, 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 pole. Omanyete natindekire iga aria mwa mwamakambo moino. Naende agatindekwa omokambo kamoitete. Atindeketwe ororo alafu ekenyoro kegaotuonchoka kegachaka goteba ng'a goika abana aba onye kare onye omwana oria orenge oyo tata ng'a goika aterwe nere. Agaterwa akabekwa iga aria, mpaka omogambi agatuonchoka. Roche engaki nkoragende etaoni ebibarua tata gaki amang'ana arare ebinyoro. Okay kora iga bono, omanyete ekero omosacha agochiorera binto buna ebi, bono gese arere omonyene naki ere omorenge naki Mpaka mogenderere embera omwana ominto tenoire egari. Gesare, naki morengeretie bono iga? Ndase koimoka nkore egekone rimo nkuna. Nkeraikera abwo, lakini okay, obororo obwo mboro. Nonya inche omonyene bono iga buna gwakwanire iga nyigwete ng'a, yaani amanyinga esitari narachakire kobera, makambo oyio ntakeire moumere kwanza inche omonyene ntarirana ebibarua biane. Kwarorire? Karategerera tegerera omosacha tiga nkoe amang'ana buna togokora ebinto biaito. Orere iga togokonya situation, orarera moka gose ararere bono bonsi mokorera. Natigerete nonya na esukuru. Esukuru inki naende kiabere? Nachete nyuome, nyore abana naende abamura, nonya ababiri bominto okwete arore ng'a omochie totenerere. Manya onye okore esukuru bado ngocha konyuoma kwarenge, lakini rende oiteri mechando bono egento togokora neke, kwarorire? Nontegererete buya? Nontegererete? Naende ekenyoro eke gionsi pi. Oboremo bwa borobwo gose obwao gose mboro? Lakini bakamwena aria nkorete, nkombi nkirete iga lakini abanto kumbe bonsi pi bagwa. Naomi nere omonyene naki akoorerete igoro y'amakambo. Ase buna akwanete igo bagaetana na tata, ase stress ekamobwata agakwa, mama agatama gose ngochia aye timanyeti ase akare. Bono kora iga, egento ndagokonye rahisi neke, makambo bono nere twakere toinoki korwa ekenyoro aa. Gwakwanire ne chief? Chief tintageti mang'ana aya. Bono ndayang'ore Ase ase. chief yango nere engaki eywo nere batetete ekenyoro gionsi kera omonto agoteba ng'a onye omwana one oyo tagaterwa, makambo bono nigo agoseka, agoseka ase akare, agotoma chibesa, timanyeti ase agokora egasi otoma Agoseka chibesa. agoseka okonyene iga Agogete. akorosia amaino isiko. Agogete. Ekero tokobekwa chigurubu chia amatangano are, agotoma chibesa mono abanto bamotoria Nore barora ready ng'a tokore ekebe ekenyoro eke bono, goikera bono tingonyara koremereria. Nore ready tokore ebikone ntarairana etaoni ebibarua biane? Nore ready? Nore ready? Tegerera bono tiga tiga amariga tagotokonya, tokore egento kerakonye rimo. Nore ready? Kwana bono iga to tokore ekina eke. Last year omonto oyomo mbarenga tore bono iga, ng'a omo ng'a omonto omong'ao omanyete amang'ana aya? Mbamanyete abanto lakini onde taiyo okombete. Onde taiyo oko understanding ng'a. Naikire aa, naikire aa, tokore iga, nontegerete buya? Egento togokora neke, makambo, togochakera igaa, bono togochaka chistep ng'ora ng'ora step by step, tokogenda torabie ebituma biria bionsi pi chini. Okoreterwa eserekari oitwe bosa, otagete gokubua ngosa naende otige. Inki bono geke inki getaboeti amakweri? Philip gatimogete aye noboete amakweri mpaka bono? Gokorera omosacha. Tari ng'a ngoetera lakini inki ngokwa bono omochie oito okure pi oereranire. Naende monto taiyo kenyoro eke orato support. Igo totige makambo tomotige igo bosa igo ng'a. Torarigie enchera eng'ao, torarigie enchera eng'ao naende nonya nere ateseke Okay, okay, buna ntesegete. orere iga ntokorigia enchera eye. Ateseke buna ntesegete, nkonywa oboremo obo bwonsi ng'ende nonye tare komenya oo, lakini nkogenda ekero namosambire nasambire na abana baye. Bono okay tofauti ya ogosamba na okorabia ebituma etofauti ngai? Okorabia oche obwatweire echela. Okomosamba? Kwani, ng'ende na Obwatwe gesare oruka? kitare, ng'ende emenyo, ng'ende ekero namenyire manyete ase menyete ng'ike iga iga ne petroli, akima nkomosamba nsambe na abana baye. Kora iga otarare Naende tiga epetro- nkomosamba, bangosamba abana karigereretie Tiga tokore bakomosamba. iga, tiga epetroli etigare kogendia egari. Intwe totumeke chinguru chiaito kwanza gokora amang'ana aito. Tiga nkworokie buna togokora amang'ana. Bono ochake konya korengereria bwango bwango igo, Otareka gokora gosamba ekenyoro gegosambete. Lakini otaka gonkonya, abanto bateneine against nabange. Otagete okwe. Naki to onde taiyo ogokwa, naende ni na tori tori komanya bwango iga nabo ndakwere etown twanye gosibia chigari iga amatuko abere atato nabo ebinto biraende buya. Gesare ere ngai ere? Twende ndarora Gesare natwomerana nere abure lakini ogenda nyomba nere angecheiri. Twende ndamorora. Nere ntaete ndore, ekero toko make decision togosoka korwa ekenyoro eke, togosokera rimo kijeshi. Tomotebie mang'ana amange igoro y'amang'ana. Tosokire nde amariga ase mokao naye kwaba omosacha. Karanya tinyeria ase ogoeta ase abanto, abanto mbanya korora amaiso amabariri. Omanyete abanto mbakorengereria na okorera bakobua na enyasore. Togende gochia mokaye nkworokia buna togokora ebinto biaito. Mokaye togende gochia tata. Rero naye. Naki bono omwana oyo? Miyande. Eh, naki otari niga? Nabuga ndarate naigo. Eh. Ntenye na bonko bose ninchi kobwaterera marogoba. Aye na omwana oria naigwete bono bo omo omomura omo omongwana oria okiondo? Mm. Oo. Mm. Naye omaete naigure amang'ana aya iga y'oborimo sana, mono oborimo sana. Naende ndoche ng'a bono iga amasikani bono nabwate gochia ase tata omino, ndoche nayatigeire na ngochia bono ki agachire iga bono, omanyete oborimo mbwarenge mbwarenge bwa iso. Bono ekwaganyete akwe, omanye gontebia ng'a mbwarenge bwa mware gontebia korwa mapema kera aye moyo, ase eng'encho, kera omonto ontebirie yaani mwantebirie ebinto ebinge mpaka natantanire timeti ng'o nkwamini bono. Bono okira ngotebie, Maybe otame inche ning'o? Inche omo MC iga iga. Inche omo MC iga. Bono nabwate amasikani amanene sana gochia ase tata omino nonye karenge kigeugeu noo karenge na omonto otari koigwekana ta- ta- tamaeti ase agotenena. Nabo ansaretie chikura lakini nkarenda ase eng'encho y'amasikani, naende omogaka ansigete ase ekenyoro eke iga nkaba tiga mokonye. Boremo obo mbori boremo bwaino, gose bwa esokoro yao, gose bwa esokoro yaino. Boremo iga nobore common land. Naende in a immediate effect, nkobasamoni inde boirwe. Naki bono bokoirwa, oboremo noboito, inche buna nkinete buna nkesang'echete ekenyoro ekemete iga iga minto nanya koigwa ng'a boremo obo gose mbwabwate emekorekano. Bono buna tata Oito mono akure oigwete. bono kera omonto bwabeire obwaye, Omono oyo- motete kwegareria, omono oyo ngotebi. moteire riagari. Omono oyo ngotebi. Eh. Ebi inse gokwana, Mm. nabo ochobisie ore chidocument chiororo. Mm. Otherwise, Egento eke bono iga ntagete toibange within one week you are vacated from this land bono bori mbori mbori bwaino. Bono ngai ngochi, eh ngai ngochi ng'a bore Omwana oyo inche okome mbori bwaino? Inche Oboremo ngocha kobori? bwaito, inche mbwate etitle deed, iga iga minto, mono mpaka ki buna tata akwete, Oh. ni bado nimaete ng'a Nonye ng'aki, bwate? iga iga minto. Mono nonye obwate rotiti? Eh Gaiere. bono, inche maete ase ere. Okay. Anyway, nakorire, tinteti konya koming'ongia na abana abake. Mm. Inche nachire ngotebi ng'a Mm. iga iga otakeire ah, mm, esermon esermon yasokire Mm. naende ki ekiagera baigure na eh, o- momo- omogaka tata omino omogaka o tata omino okiondo osirire. Mm. Bono iga, nkonya goeta iga nkonya korabia kera egento ngotebi buna, iga otakeire osoe koruga ogende. Otherwise, I'm just giving you one, one week, onye gosoa koruga iga. Aye nakorire amang'ana ayio. Inche nomwana omoke ase eng'encho gwateba toteti konya kominana mwana moke na inche kinde omwana omoke, Okay. ancho ancho ontige mbere ngominto. Ase eng'encho, Sa- onye gotete kondusia oro, ondigerie ase nkobera. Saisi ase taiyo ngochi, na omogaka oo omosacha okonyoma, taraba tayari, bono ngai ngochi, ngai ngochi. Simple. Gose ong'ire bwogo tomenye naye ororo. Simple. Omwana oyo tiga konya tiga ti ko ko totware amasikani. Nakorire. Gotumoka nang'e gochia iga iga. Tiga ng'ende gochia. Omache korora nabwo obo iga, ndoche buna nonye mobosaliti mobosaliti iga, nabwo obo. So nakoeire one week, on a very serious note, one week osoke mosoke Bono iga iga, one ogende. week ngai ngochi ngai ngochi ngai manyerete Nakorire gokwana. ng'o ngochi komenya. Nakorire gokwana. Ete bono Gwakora inche okobori. gokwana gwakora gokwana ngai ngochi komenya. Ee gwakorire gokwana mbuya, inche ngai ngochi komenya. Inche okobori ngai ngochi komenya? Ee. Inche tata omino. Bono ekwaganyete akwe, omanye gocha gontebia induga iga, inki kerarenge Inche mono nere otare ntwa gochera? inche nere ntwabwate emikakati yaito. Aye nomwana omoke konsi timanyeti ase kwa inche inche mbonge nakomanya omanyete. Mbono mbonge na na buna okio nabwate omwana. Mbonge nakomanya. Eh? Hello. Nachire gocha nachire gocha nachire gocha nganya kanya kanya gonchire egari. Igo ere iga. Naende ndoche narangi gochia obisi. Nakoire ewiki eyemo morukuru iga iga. Ntari komanya ase mogochia nakorire ng'ana eyio. Inche bono onye totagete komanya ase ngochia, inche nintagete ngotebie ase ntete inche, onye tokong'ira bwogo, genda kwanera bochaberi akore ki? Amenyi, amenyi Kwanera mwa bochaberi? ase eng'encho ase taiyo ngochia, ngai ngochia, omosacha okonywa taraba tayari. Bono agwo- Kwangire tori kong'ira bwogo, Bono agwo- kwanera bochaberi bono ang'ire Ko menye tata omino bwoye. takoegete bingiya, otagire gokwana ng'ora igo, okwane buya sana. Onye mbochaberi, gochia ninkwane nere. Onye nere sawa, na nkwane ake iga, akobeka ake. Lakini nere tokere onywomu kiagera kwabeire obo, emekero nkobwate? Omwaka omotienyi onde nkoikia inde 18. 18? Eh. Igo otakere ekebande? Eh. Igo mbuya. Ase eng'encho gwakwanire buya igo, oche notobisie ya chifu ase gotoka? Yaya, otabe bochaberi ache ang'o oyio twende ase ofisi y'omogaka. Nonya tokoenda ase echifu, arakorikire ebinto bitato iga, amanye okoreta ase ofisi yane, ase ofisi yane iga aria, ase ofisi yane. Eh. Omosie ofisi y'omomusia iga aria, tokwane amang'ana abere atato. Yago ngochi ngochi na gwachakire gocha buya. Lakini oboremo obo iga, make sure oboremo obo iga mwarure oo, mwarure oo, naende tebia abanto buna oboremo obo mbori mbori banto ba nigwete ebinto ebi nigwete ebinto ebinge biachakire gosoka iga iga. Batebe nakanire ebinto ebi mbitakeri kobera oo. Bono Omonto- oboremo obo buya buya na obwango, bagocha mbatebi na County obwango. council, obo- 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 county council. Eh. Yes, ande inche county council. Eh. Inche mwanche babegete kwanza tung'agete kura, tatomire namaete amang'ana aya onsi. Ninche mobegete oo. Oo. Eh. Igo mboronge bono. Aya. Asante. Aya. Naende igo kanya kobatebi ng'a bori moboike ngoete buna babo mosie omoisia omoinanke buna gokwa. Omogaka oyo omomura oyo omomura omoke igo oyo Yaba osoro. Eh, osoro. Nere konya koiminga omiongo ngiya are gocha asende, lakini motebi ng'a nakandire amang'ana ayio. Sawa. Naye motebi ng'a amang'ana nkwayaigwete korwa kare, Aya. erinde ngokonye. Gose totobokonye? Nagotebi bono igo. Aya. Aya, mbuya mono omwana oyo. Aya. Asante. Kabuya. Aye nachire gocha on- onchora ango gocha rogoro iga, amang'ana ki aya bono? Eh, nyo onchora gocha. Ah, wa! Ense eye nere naye aye. Hello, nkai ore? Duka ki eye? Gose nonde isiko iga naende tinkorochi? Osiegete eduka kogontebia baigorete gaki, obwo nabwo obokoro okonya gokora kera rituko? Yaya nonde isiko iga naende naende tinkorochi. Aa aa kora bwango kora bwango oche kora bwango inchu gocha. Eeh moraa. Naki pastor? Ng'ondi ensiru. Naki. Ng'ai ogorete baba? Inche nonde. Eh, okara Nonde okara biasara bori. ande. Eh, omanyete okoba ngoro, lakini tori kanisa. Tori Kanisa kanisa. Inki kiaba Inche gose? nkoenda ekanisa. Kanisa ki baba? Kanisa Kanisa ki ogoteba? Gocha ekanisa yaito ase tokoba ndi gwatigete gocha. Kanisa eri rie? Ekanisa baba. Eri yaino ne ekanisa? Inki baba? Yaani kakante mura nomanyete ng'a rituko kwansa gotera nkore nkonyora kore rikwaegeretie abasae Ooh tumusifu tumusifu inki lakini Ning'enyerete kiakobera ning'enyete mpaka bakabwata buya. Lakini bono kanisa eria yaino. Inki? Oria na omopastor mobwate bono oria omonene. Inki? Aya. Omopastor omopastor boria omochoro bwe o Nyasaye. Yaya tiga. Inki kiabera? Omopastor okong'akera chisimi mpaka botuko ekero andaire, saa sita chia botuko omonto akong'akera chisimi. Yaani omopastor nomorisia bwe ching'ondi, lasima amanye ching'ondi chiaye ng'a chikobe ng'ai chiarara naki gocha gocha. Mpaka emessage antomere ng'a sweetheart, sweetheart bono ninki? Yaani How is you my sweetheart? Bono tiagotebi sweetheart yaye. omoika. Togosia omoika o Nyasae. Nabuchi Safaricom Omoika, ekare omoika, kondoka dear. nomoika, omoika negento Ya, ya, kiokumia. ya, Omoika ya. esitari okoraa omo omorai omopastor, Yaya. tokonyara Binto koima. biri gokorwa igo. Pastor naki arandoke ng'a how are you my dear? When can we have lunch? Eki ni lunch gento ki? Noroche Nobucha ori twagenda lunch nomorisia kanisa. ori nomorisia bwe ching'ondi naye na eng'ondi yago. Ya, Torochi? ya, Naki ya. bono inche nare goeta nare ng'a yaya tiga eng'ondi eye ninyemaete inche nomotumishi o Nyasaye. Tiga ng'iche nkore ki? Ndakobori ng'a kegera kwaborire. Inche I was not happy with your pastor ebinto akonya kondikera chisimi akonya kong'akera mpaka botuko saa sita ekero andaire Abwo nyomba. noroche Saa sita egento bono ndoche, chiki egento aye ndoche. Nonya esitari narorire ochenche timarora ki nonya etoki. Gaki kwabere ng'a rikorobo gaki, bono okoratiga, yaani ekwabwatia ense pi. Yaya inche ndoche Ekwabwatia ense smart pi inde gaki. nabo onde smart eki naki ntagete bono we. Yaani tena ko bono mng'ore iga, ne engaki eria kwarenge o Nyasaye. Tobauti toroche aye tobauti pi. Kwani Bono ma Nyasaye Nyasaye oteneine netuki akorigereria gose ninche ako oteneine oteneine bori omonto agopagete, nomanye Nyasaye tari gopaki banto. Naigure esimi ng'a omonto agogopaka Yaya ng'a pastor otene- tiga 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 nkobori. yaani tiga esitari gwachenchiri. Tiga Gaki nkobori kware igo igo gwancha, Nyasaye netuki akorigereria. kware gwancha. Etuki netuki akorigereria. Yaani nobwenerete koba decent gocha ase Nyasaye. Inche nimete decent inde omoyo Nobwenerete one koba noro decent ase ase Nyasaye. Nyasaye. Lakini kanisa eywo ero yaino yaya. Morakware gwancha Yaya. gocha ekanisa Yaya. togosabere By the way, amapepa nanyore aywo are kanisa ende. omotwe oo ime asire. Pastor Nonyete ng'a tiga twasabire tiga lakini maambia tokoboka maambia Ning'anchire twasaba. Nyasaye lakini Nomanye ng'a eh, pastor omonyene oyio otete kobekera amagoso ng'a are kobasabera obasabere obabwate obasabere oba obasabere orusie amapepo onsi are Omonto ago- are omonto omobere oyo. ogocha ng'a nkonsabera ere lakini akonya kombata kera Hiyo ni ase. mapepo anatoa kwa miili Mapepo yenu. wapi omonto akombata kera ase Ni iga iga yire mapepo, mapepo ni mapepo aya. mapepo, ni mapepo. Togosia omoika omachenu, togosia omoika omachenu. Baba Anania na Safira bachete bong'aini omoika omachenu nki bakorete bakwete. Nabo Tagoteba mokora baba, iga. tagoteba baba. Omoika omachenu negento kia okumia. Nabo mokorusia amapepo. Nyasaye eme ebinto bionsi Nyasaye nere otomire abarai baye, abatumishi baye. Babarae inwe buna ching'ondi, more Amina. gwancha moche ekanisa, Amina. amapepo aywo are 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 omo- omotwe oime kera ase omobere oo Amina asire. pastor, amina lakini inche Amina. nache nkanyora ekanisa ende nkagenda ekanisa engiya pastor agotosabera tokwane 2 hours iga osaba Takong'ainwa, tagotangatanga korwa agoenda aria na iga aria na iga aria. Egeta First Corinthians naki egoteba, babo ekanisa egaonchoka, bagaansa kobwatia Paul, bagaansa kobwatia abande Apollos, abande nini. Amen. Nyasaye Bagacha nere bakatobwata. togotumeka. Haleluya. Nyasaye togotumeka. Haleluya. Naki Amen, pastor? amen, amen. Eh. Eh, na ngesa kugosabera renge? Aye. Ah, yani, nimanyete inche no- inche nomotumishi. Eh, Ekero ndi omotumishi wa Nyasaye. omotumishi, Eh. nimbwenerete gokwana amang'ana yobo yobonyasaye. Yobonyasaye, lakini aye tori pastor. Amina. Tora ah, tori pastor. Inche nomotumishi, Aye, inche nomotumishi. tata. Ikungatembea. Ah, oyo abamba bakutafsiri. Pastor kuna nini zongo tafsiri ocheke uzi atari pastor. Tora ire nomoika omachenu. No sorry. Tero sorry. Tora Atari ire pastor. nomoika omachenu. Lakini onye niko Togosia omoika omachenu. Orabaise gokwa Anania na Safira bakwete. Shetani ashinde pepo mbaya ashinde ochike. Orabaise gokwa. Amen. Tong'aina omoika omachenu, togosia omoika omachenu. Haleluya. Eh, omoika omachenu lakini aya aye tori pastor. Aye mbari bakutafsiri ocheke gusi. Tora Tiga nakobori, omopastor. Omopastor, omopastor nerieta. Inche nomotumishi. Ari mutumishi wa Nyasaye aro. Maki teyenda ndosi. Nonye nje nomutumishi wa Nyasaye lakini ukwigatebega sio wote wasemao Bwana Bwana watakaoenda ufalme wa mbinguni. Amen. Iguma Amen. nogotebe Amen. ekanisa kwanza kwanya korora pastor mwenyene otega noyo mutafsiraji uyu kwanya korora pastor mwenyene kwanza ekanisa ekanisa ino by the way ekanisa ino yeringe yari kare Echi nachi chinguru baba, echi nachi chinguru cha shetani chiunagocha gogo singo ndosi. Pepo mbaya sitoke. Abasani tangote abasani bao nabu aba na- nabu nabu shetani. By the way chikanisa Nabu shetani. chiachire chikanisa Nabu shetani. chiachire chikanisa chiachire Oyo. mora eh chikanisa chiachire nseye nchikorandikene ometa abandi abanene abasetani lakini bagotumie ebuku ya nyasaye nechinguru cha setani chikominana inche ngokwana amang'ana nyasaye ng'a genda ekanisa irana ase ekanisa oyo agendete goteba ng'a Igo otete goteba nche setani. okorusia Igo ngatebe nche setani. Tiga Igo setani. Tutachiti kanisa Nche yenu, iko setani. tori kwenda kanisa. Naki Mpaka nkobori, tuje nche kanisa setani. yenu. tiga ngotee Ah, mpaka tuje noroche kanisa yenu. estari ngoroche baba estari ngoroche baba wachenchirie wachenchirie lakini Wale inyoro tali mobero konda iguru nenkoro yao enkoro yao ime lazima ikuwe safi kama theluji omenkondo nyasaye tali yanga tali kiango tali tuki tigamba tigere nyasaye tigamba tigere Basta, nyasaye utaragenda, tigere utaragenda. nyasaye mlk mobwate mebe nyaino kwa jina la Yesu itoke Eh, ikungotebi ahe baba mora oyo oyo korandia ekanisa kwanza ekanisa nyene ekanisa romete nje natigete esababu ki 90 not 90 99% ne abakungu bichire mali basachambayo Alafu Omanyete omopastor oyio agacha gonsabera rimo, akonya kombwata kera ase, kera ase, omonto okonya gontarera iga. Baba nonche nansabera, akombwata ogoteba jina la Yesu, jina la ai, kera akombwata iga ngastuka, naende akondasmisa ngunse. Anakwambia roho, Eh, hiyo ni roho Alafu yako. akunya gonsumba gochia magega atete nguse, kwanza ne eyanga nabegete buna eye, ime nabwate kende, ata gose atagete nguse, ah lakini abapastor bande yaya Ah, gaki. abapastor abwo Ai, yaya. Ah. yaya pi. Kwanza omosa kwanza omupastor oria, inki agochera nyumba kwa nyumba, yabakuchi abakungu, gochi gosabera ng'a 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 gochi gosabera abakungu. Eh, Tomete ninde- bitabo chiorigi nyomba yabo. egochaka saa kumi, emanye goaka gose saa nne, botuko gati. Tiga ngotebi inche ekanisa nero nachiete, bagansabera mpaka nkanyora egasi buya sana. Abata babo babcha Nkanyora egasi buya sana Eh, yaani eh, naigwa naigwa nkwanyorete egasi Eh, by the way. eh, egasi Inki? buya sana. Ah, ah, aye nomonto omuya by the way. Inki naki gwakorete gaki okanyora egasi omosiko, omwana omosiko ominto naro ntete korigeria ekibarua. Ntebi naki kwanyorete egasi gaki inche moire aria. Gose okwa apply tu. Okwa apply gwatoma ecv gochia are. Igo rioka? Ah, teba ekeene. Teba ekeene. Lakini mora, konyora bogete siku hizi gwachenchiri. Ene ningwete ng'a omodosi oyio. Nyasaye, Nyasaye ne chibesa kwesi bune chibesa. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Lakini ngwete omodosi oyo nakomentete chibesa gete, omosara. Nkwamente omosara. Eh. Inchera ki gwatumete okomenta omosara? Work hard. You work hard. Work hard, tiga oborimo. Yeah, Tiga oborimo. egento nkere korokwa ng'a working hard. Eh, ntorakana. Tochieti sukuru omanye. Na, nachete sukuru ngatiga class 7. Nkanywomerania iga abwo lakini lakini nimbwate elimu. Lakini Inche nachete ngasoma mpaka nkanyora edegree. Bono igo nkanyora egasi. nonkonye gaki omwana oyio anyore kibarua gari. Okomumba yamotebia apply iga atome CV. Lakini naigwete lakini egento nkero gwakorete okamanya komenta chibesa tari bo? Gose kwararete na omodosi. Gento kia ekenyoro ekemo bwate amang'ana egento ki nakorete bono. Nkwararete na omodosi oyo otebe ekeene. Abana inche bethe nabo ogontebia egento inche. Dosi ki oyio obwate omokungu mpaka abana nabwate. Siku hizi abanto mbani batwara abakungu mungu mocha abana rero gochesa isiko. Naende kwanza abanto abwo abange barwarete nkwararete na omodosi. Tiga ngotebe. Wapimirwe. Ono inyere egasi ogocha gwakora inche tindikorara na monto onde bwensi. Nkwararete na omodosi okanyora Yaya egasi yane nimanyete egasi ngokora nimanyete egasi buna ngocha nakora egasi yane and he was very excited yaani ase egasi yane sana. Buya kabisa Nafanya baithe, kazi yangu kero- vizuri. kero okorora obisi naigwete. Tindigocha narara na monto onde bwensi. Kama unataka mwambie aende arare nere anyore egasi eywo. Baba, ili buna gwakorete okarara nere okamenta omosara lakini naigwete omodosi oyo narwarete eh, na- nabwate nabwate ekenyinyi genda ngore apime omwana oria omoke gaki tosa ense ense lakini ense noraite era mbaba lakini toranyekore. Mete nacha friendly, nacha friendly. Njokorigikaigana ngigakoreta Irang'ora. Ah, ngigakoreta gai Irang'ora ngibona okorwanera abakungu mokorwana. ngirakora minto gaiga Irang'ora. Kore ikaransa. tontebi nimete ntakiri goikaransa minto onde Ah, Ng'aisare. naye nomweshimiwa gwacha korigi ngirakini kira omonto agochera gaiga nomweshimiwa akorigi Iso iso nomogambi. Sawa, Iso morigi nomogambi. rende morigi tomaite Iso obisi nomogambi. yasere Egasi mogambi. Tomaite obisi yasere. Egasi mogambi ningi. Ante nche boche mwandosire ekigere. nche ya Tari nacha. ngigakoreta Nimbwate ng'ana ngote. Eh. Omoiko omochie nogochere ntebi Nimbwate ng'ana ngote. Eh. Eng'ana nere iga. kwana bwango timbwati chisa naikaranse gaiga naye Tiga ngotebi. Kwana ninki? Inki? Nachire ng'ana eye. Nere ntote. Kwana, wana. Nere ntote gotebi. Kwana. Kese ndiromete nompasta. Ah. Kese nomete omotumishi o Nyasaye. Ah, mutumishi gento kibono. Change chobegete na chogochire kwa mutumishi. Ire nkora inse ngotebie mbara nje nomotumishi. Eng'ana nacheire neng'ana engiya kwaragoka. Kwara- Nyakonya kwara- kombwata omanyete na Sia- kwara- ting'ancheti monto okombwata igo rioka. Tinagokobwata bobe. Mwana gotiga Tinakobwata tabia eyio. bobe. Enako enachire. Hmm? Nachire ndaire nomoika omochenu. Amina. Endoto endoto nde naroche Eh. botuko. Mhm. Ng'a naumeire omo omwanchi. Omwanchi oria Nyasaye akorire ki? Andaire. Amina. Tomanyeti ng'a tokorarwa na eme- nomoika omochenu. Amina. Eh. Bono nkarora ng'a ase endoto eyio ng'a narorire omwana risase boria omwana, omwana obo oria omwana omuya, ng'a ngotira gochia egetiro ki ngotira gochia egetunwa rogoro. Tindochi story yago ase egochi ah. Kwana bwango kango okore tochiete. Kware gwancha, kware gwancha aye omoika omochenu ribaga akwane, nkore ki? Nduga inche nabo Sawa, ngokwana kwana bono. ribaga. Kwana bono. Bono endoto yane, ena ase endoto. Ah, nkarora chindoto, kingomera omwana bung'aye, tari ng'a omwana bung'aye, omwana aye. Nabo omoika omochenu ontebete ng'a omwana naye. Ah, ingotira gochia gochia egetunwa rogoro, ki nkarora omwana ogotira, omwana oyo nabo abwate etukia embariri bung'aye, omwana okomesa, yaani bung'a nare goeta narora ng'a naye. Kwaigure? Bono gaki nagotebia iga, nyuma ntara inse natete korakwane lakini narora ng'a Ningarete gose gaki? tinaragotebia amang'ana ayio. Eh? Mang'ana naye ogokwana? Inche ngokwana. Eh. Omotumishi. Inche ngokwana omotumishi, Mare- naende echi ne chindoto chiruete o Nyasaye. Okaigete nto- Echi ne timaeti chindoto gasi chiruete o yenu. Nyasaye. Okaigete timaeti gasi yenu mogokora. Gasi Eh? naende. Mogotara kera enyomba yenu mogochi mwasaba chingoko, obosi, timaeti ntobwati kende iga iga, Topinga ntobwati omoika kende iga iga omochenu, intwe. Baba, Ah. topinga omoika omochenu, Nyasaye. Inki mwanchete konya kwebisera ime Lakini tena y'omoika? kobori- Moika ki? nomanyete- Moika nomanyete- nkayore tindochi moika, momo nkai. Moika tori koyorora baba, Eh, moika tori eh, bono, koyorora, naki omanyete moika nomoika bono. tokoyorora. Eh. Omoika, omoika omochenu nabo onge embeo. Nabo okonyora riria oraire na Nyasaye, omoika omochenu nigo ogoetanaine, bung'o ong'etanaine. Nkorasaba ore baba? Eh. Ekanisa ngochia ore? Eh. Bono naki Nyasaye ang'eire ebi- ebi- amaroro ayio, ng'iche mpaka asore, ngotebie amagani ao ane. Kwarorire? Nokwo nokogania kwa Nyasaye, ogwancha kwa Nyasaye, ng'a tokore ki? Tobe amo. Aye nang'o. Enarora ng'a Aye ntaratebi nang'o. iso, ntaratebi iso, tiga inche naragotebi, ngomanyie obuya obwo bwa korwa igoro. Amina. Amina bono ninki? Amina ki? Yaani tiga nkobori. Ngotebie amina ki? Eki tari gento kekokogokia baba. Etari Yaani, gento kekokogokia. ondoche buna omonto omochinga sana, Eki tari omonto gento omoriri, tari bo? Eh? Motumishi. Nobwenerete kogokigwa Tiga ngotebie. ase eng'ana buna eyio. Tiga- yaya, Eyio tiga. na eng'ana eruete korwa Nyasaye, nonya na ebuku egoteba ng'a omosubati natige abaibori baye, atige enka yaye, anyore omosacha, babe egento ekemo. Oo, ayio naro amang'ana mogochia mwakwana na nyomenda, bono tise kondetera iga iga. Tari bo? Nyomenda, Ng'a omoika, moika ki? Nyomenda, Nyomenda nere omoika? Inare kogotebia. Yaya, nyomenda nere omoika. Yaya. Eh? Egento Nyomenda- kegogontebia bono? Tiga ngotebie, Mogochia ono mokwane na omoika- ono nyomenda? omoika okondaa. Naende Yaani- tobwenerete gopinga, tobwenerete gopinga omoika o Nyasaye. Igo, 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 Omwana otoragereria ya, igo. gaki. Tiga. Mwarora moche na nyomenda tiga rimo iga iga gontebia amang'ana ng'a nduga iga, ng'ende, nkore ki, nkore ki, ng'ende timaeti bwong'o, nkore ki? Nyomende Ororia namonyorire. achabere iga. Nyomende namonyorire. Ororia achabere iga. Totigere nyomenda. Nyomenda nere bono totigere iga iga. Tiga ngotebie egento ngotebie. Okunokani kwa Nyasaye. Ebe ng'a nkoruora, oende onyore enka. Roche ng'a bono mong'ana ko mong'ana komi Ndange kominana. gwatika. Tiga ngotikanie omotumishi. Yaani, Ndange gwatika. onye nokogania kwa Nyasaye, Ndigokoreka motumishi okorokani kwa Nyasaye kiande. oruga iga. Kiande. Tiga ngotebi kiande tiga ngotebi. Roche rero rero kwamanya mpaka kwabeka chianga chi- chia kiande. Takuna- takuna Mbuya, omoika omochenu. mbuya, moika moika Takuna gento omoika kinabo omochenu. ngokuna na ninkuna Takuna- ninki takuna na omotumishi, ninkuna takuna ninki omotumishi. motumishi gento kiogontebi gega nduga iga ntigere ng'o ntigere nyomenda Omwana oyo kware gwancha Nyomenda ngosabere, ntigere iga kware iga. gwancha ngosabere. Ebi- To, yani, to, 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 yani, to, tokora iga, yani, nabo kago, ebekere gochiabo. Tintageti. Omwana Naigwete? nabo ogopinga omoika omochenu? Napingire. Nabo ogopinga omochenu? Napingire ke. Eine endoto eruete korwa Nyasaye. Ndageria ekenyoro ekegima Eine endoto keigwe eruete ng'a korwa Nyasaye. napingire. Naki otete nkore, ndageria ekenyoro ekegima. Kware gwancha. Ng'anche Eh? kore ki? Kese tiangobori. Kese nomaete egasi y'omoika omochenu. Ehe. Nomaete buya kabisa. Eh, lakini mokare Omoika gotumia noro vibaya. ogotoraa bono ng'ondaire nachire asore ingoteiyo obo- obuya bokorwa Nyasaye bokorwa igoro. Wakore. Omwana narora- narorire chindoto. Wakorire amang'ana ago. Kwarorire? Nimbwate egasi ngokora. Wakorire otari amang'ana gwancha gwachete. nyachieni oyo ogosibete onyore ebisia ebi bia ko- biokong'umera biru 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 omotwe oime. Karua, karua. Naye bono ndochi Kora, yaya. tiga takora, ni musa. Naye bono Takora. ndochi. Mbeti, njoka. Wantebi gaiga. Eh? Kenyero kegima ninche gokora oche ontebi omoika gaiga. Omoika gento ki bono? Moche na nyomere tikerimo. Yamotete ng'ati kembatigere gaiga. Omweshimiwa bono, oche goteba tata tiga obweshimiwa obo. Mwanchandire bobe ekenyoro, yaani mwanchandire. Ngoche Egasi nero nabwate tiga inye gokora egasi yane iga. Hello abanto baminto ndosi ase more mbuya more? Habari zenu. Mbuya mono kagima. Twachire iga na omwanchi oyo one ontigete naende akairana. Twaremereirie amange na amake. Tokonya gokwana ebinto binde bitari bia maana. Sawa, twachaka iga kobatebia ng'a akinu na abaya mwatosapoti. Abaya sana. Korwa eri twachakerete Kare korwa gose sana, ng'ai eh. oyo are kobeka eyanga Tiga ya tiga tiga. obe. Eh, korwa engaki eyio mpaka bono mwabeire naintwe. Naende tokobasaba ng'aki onde kare otara subscribe, Ehe. otarakuna ekewa gento ekio ekebariri. Subscribe ekoba red. Red. Ekero osubscribeti yaba grey gose black, kara ki eri. Omanye gokuna na ekengere nakio gegechenchia ekara. Obe- Ekengere keria omanyete nki kegokonya, onye agavideo kabekirwe, naende tori YouTube iga aria, igoro iga aria ogokoeresa naki Ndisi TV yabekire aganto gete naye kwaminyoka ororo. Obwo nobong'aini nabaibere ne esiri. Esiri. Tari banto bonsi bamanyete. Tari bonsi bamanyete. Naye naye na Obong'aini obo tari banto bonsi Tari bonsi barabobwate. bamanyete, Mbare bonsi togotebi, bagotebi. naende mbakonotice ng'a mbuya ngobakonya tore basubscribe. Bono riorio, mbaria abange bata bakare kogwochi batara subscribe, naende bagocha korora ebinto ebi bacha koboria ng'a keri riria omonto aigete gose ng'ai, Ngai ng'ai kiarwete. giachiete. Nogotamanya na agakengere ako kare motwe abo, naende totebi onde. Naye karatebi. Kuna ekengere, kekoretera notifications, Eh. okune na egento eki kia red, aye bono obe omo oyomo oito. Alafu kwabete ba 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 te like. Eh, mwakora chilike na gocomment na goshare naende mwatebia abanto Abanto mbare okonyora bakobeka ebinto biabo chinsa iga timanyeti ekio Ah, chiabari. baria osange emiaka yabo nemeng'ao, chitogenda ase natware goika In fact Nyasaye. bange chitogende. Ake ebicha, ebicha nimate nimate kwandigiria ase kwandigiria ase ebicha amatuko. Nakorigirie ase amatuko aye, rero ne privilege yane goaka ebicha na. Nkunia mbatore. Beka bono esime buku baba. Onchoka rende. Nyasaye buna na- narakorire. Eh? Ngai kwarenge kondora. Bono ebinto ebi ebinto ebi iga bia amaega. Nari baby rieterire. Ah ah. Naki otete nkoroke? Omo baby. Omo baby eh? Naki oigwete? Kara Yaani nkunira. ekere ngokorangeria omo baby naki Nkuri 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 mbato. tiga ngokunia aye. Mm. Baba baba. Naki? Mbuya ore baby Aye. gese gese ogende gose Aye. kara onchoka Eh, maega kwanza. Naonchokire. Mm. Karandigereria. Ona mbuya ore. Mbuyande kabisa naende nimanyete ng'a mbuyande Kwanera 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 kwanera. Kwanyekorera moiseke onde Kwanera. bwansi onga buna nche iga No, ekenyore. ng'ai akore. Yaani ore Kwanera iga ore kwanera siga kwanera nane. kwanera kwanera. Mhm. Tiga aye nkwanere iga iga. Eh. Yaani Mhm. ntagete kama ninche bieka ogotwara, Mhm. ontware inche bieka. Naende nkonyore na egesagane kende gionsi. Mm. Otware abakungu abange mwana ya. Ya. Inche naende bono iga eh, gesa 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 Gesa. gesa amatuko aeta Gesa. natigire amang'ana abasubati. Tari ng'a igo, tiga gokwana okoba onde oche iga ase ayio. No, ase ki? Nimanyete ng'a inwe abasacha No. nabarimo sana. Siku hizi, Yaani, tiga ngotebie. okonyora obwate Bono oyo bono bono tiga nkwerese. Eh. Siku hizi gotwara abasubati abange oino omochando. Eh. Inche bono omonto konya naganyete nare. Ninche. Naende egento kia gekongokia Eh. nkeri ng'a Eh. siku hizi bono ndoche buna chinengo chiago mbuya chire. Noroche. Omwana bono ngokonywa ngokonywa Kumaanisha. nomanyete okonywa. Okonywa onywe buya, Mm. naende tobasa kong'a estress. Estress nere ekogera omobere okia. Kama gotagete inchembe iga, gochimega. Omorori omino. Eh. Omorori omino omanyete omo. Pastor oria okweroka ng'a pastor. Iga aria bono obokong'u bore. Orande. Pastor oria yaani akombwatereria amaisha ane. Kere Rika now, wake taekwondo 7. Get out of here. Get out of here. Oh, ni Na usiende nini? kinyore hiki. Hapana, ni nini? Kwani unanifuatilia ni? Ndio kombwatia maisha ane. Togontiga. Oh. Abasacha barenge gwatwara rituko eria rero. Abasacha. Ng'o nakumera rero, Abasacha. matari, noyo ng'o omonere iga. Oria kwang'omera nosoro. Karua, karua. Aye, Okonya sorry. kombwatia maisha ane. Nomanyete ki ng'a nomokore, nomanyete ng'a nomokore. Aigu. Nonya emiaka Tiga konya yokonywa gosiema ebiboko. Tiga gosiema ebiboko. Ogosiema, ogosiema bono otebe? Aye, Ogosiema gose nong'aka. inche nawaka? Tindi koigwa. Nawakire ogosi- Nimanyete ng'a nabo okong'aka. Tiga eh? nakobori. Okoba Takong'ira- nomosacha, takong'ira chanda omokungu. Kira- kira ng'a Oyo naye ogocha konyuoma. Nde, eh? tokire nkwane. Oyo nomosacha ogocha konyuoma nenge nere. Achakwe chiombe, naye Ote, tokire onyuome nkwane. mokago. Ote, tokire nkwane. Naye onyuomere mokago. Tonya kombwata bwati. Lakini omanyete ng'a omwate- Eh? obwate- ano omwana Yaani, omosini obe. iga Ano omwana rikire. omosini obe. Omokungu. Omanyete ano omwana omosini obe. Tari sobo agocha kobera. Neba nabibori iga aria ase bagakwete, bamenyete ng'a mbatigete omwana Yaani omoiseke. mama agakwa agatiga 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 emekono mwaye agatiga emekono mwaye mama agakwa agatiga emekono mwaye Nomanyete nomanyete ase narusie. Inche ogotoera obosoku Aye, nomanyete ase narusie Takombwa chibesa. inche okombwa Karua, takombwata takombwata karua. Nomanyete ng'aki? Tiga kombwata. Mbwatoke. Nomanyete ng'a kwaretire Mbwatoke. obosoku ekenyoro eke obe. Mbwatoke. Naye otiri goeta. Abasacha abwo. Abasacha Abasacha abwo. babakungu bande. Nabwo Na- nabo bagochi konyuoma onyore chiombe naye oretere Tiagotebi. abakungu aye nkere nabakungu bekenyoro okonya kobwata bwata okweroka pasta bosa pasta bosa pasta bosa aye Egento ogokora. Tokorwa. Tiagotebi. Tokorwa. Tiagotebi iga. I'm Otiche commanding tiga you. kombwatia I'm ma. commanding you. Oche tiga Ogende ka. Ogende ka. Obere oo. Nono Thank you, chingoko gochi gokora. chingoko chiombe Chingoko ne ching'ondi ng'obo. echi nachi chigochi konyuoma chingoko chingoko nyagochia Lakini ng'ogosariri. orete Ngokora ng'e morogire iga. Inwe mwerogire tigo gochinga. Okaiburu nang'o? nabong'i boire igo na mama na tata Chitaoni echi abasariri. Ati, Chitaoni echi abasariri. Ntigane. Chitaoni echi abasariri. Ntigane aye I'm taking you home. I'm taking you home. Taking home. I'm Taking me taking you home. home. Taking who home? Huh? Huh? Taking who home? Igote Me. tekondwani. Igote You will tekondwani. never. Igote tekondwani. Tokong'iranga. Nometane gesane gekombwati gose ne Kwanza. riatana. Nometane. Tiagotebi. What you going to do? Mwaba osorongochi. Mwaba osorongochi. Nanyoma nabo nomokungu okabere. Nimwachete. Abasacha nabo nkorigiti nokobatiga. Nabo bakongorera chianga chimbegete. Kere egento. Inki okongorera? Eh? Ewasi Naba nendagera nkong'ore. Nkikwana gwanto nkogorera. Nkikwana gwanto nkogorera. Ngera nabakungu bari babande okonya kogorera. Eh? Aye nocho onyome nabo nokonyoma. Eh? Nocho onyome. Ase igo. Nabae. Korurero. Nabae. Tiga kombwatia. Nabae. Tiga Nabae. kombwatia. Nabae. Tiga kombwatia. Yani Tiga kombwatia. inche otenenete iga igo ogotete kondwani. Bono aye ogwatige tu buna omomura ogambere omochie oyo. Lakini ende, yatotebe. narorire konya tagorore. Yatotebe tingechogeti. Yatotebe tingechogeti. Eh. Eh. Lakini nainki gokora. Nki nakorire? Riria nakonyora nang'o. Nakorire. Osoro. Osoro. Oyo omoisio noyong'o. Timomanyeti Omoisio nabo oyo nariete. konchia solo kondia Konyore nari pikipiki. twamerani Okondia na- pikipiki. Nere nintroduction konyore ntoramanya. Konyore tina. Otarire gesagani. Karua. Karua. Oro gotarira. Antomini. Eh. Inki okare gokora mwana iga iga? Bono, inche omanyete aba watchman, inche nsinde egasi yabo nere. Antomini. Ninagotainetete watchman. Bono omanyete watchman nengiya. Ngasi ki ogokora? Gose ebichuchu nenkorenda isiko abwo omanyete ebibaki biarenge mbiri motansuru. Omochie oyo one ntabegeti noe ngeita. Ntaraikera mbeke geita mbi watchman. Ntomini ng'o ogotoma gocha? Bono gose nare ebichuchu biago nkoirwa bire na ebibaki biange bibere iga. Nabo birabwo nonye na egesango ekio bende gochia igoro. Bono nacha nkonya kobisari biatamire. Ntomini nonya ekebaki nkenyare koimokia egechanga keria Hey! gochia igoro. Gekobogori kwanza bigosangera. Tari gwate ngochi koimokia ebichuchu bia omanyete ebichuchu biane mbiambora koruga. Yaya, inche ebichuchu biago inche timeti ase bikari gochia inche na ebichuchu biago biranache korenda. Igoro tari inwe moirete egechuchu kiane korwa Ntomini? Mm, inche amang'ana igoro timeti. Igoro kai mwarenge na nonchire. Igoro intwe twachete gochia roche mara tari gokora ebiasara biaito. Ngosambu more. Ntogotebi ng'a nyoko ngosambu bare igoro yaino. Gekogera more gotenena nabo abanto nabo gocha banyore obasambe. Mwaibire ebinto ekenyoro iga mpaka mwakorire. Ebinto bire enga twaibete, inche egento omanyete egechuchu kiao kiaibire, nkeri kia moiso onde gioka. Bono kero kero ore gwachimani iga chibesa ere ngotagete ngwakane. Bono gose abana mbare bakoegwa emi bono ase inche nabo okong'a nonya hamsini. Yaani aye, amang'ana ango onsi nyare sana. Hamsini rituko rigima narende ebichuchu. Tinteti gokorera. Onye egasi yababorire, mogende motebi nyoko abarigerie mchengo mokore. Gasi toratobora. Mwana anche yaya. Omanyete bono, buna chinkonya nchire nkoni maate aria beraisi ikomi ikomi. Nabo naigwe mogaturungia ogoteba ng'a chinkonya chiaye nkoigwa chikare, naende nchikari koiborana. Yaya, oyio mogaturungi abegete etaipu embe. Etaipu embe, chinkonya nkoibora chire, riritang'ani nkoibora chire. Nkoibora chire, lakini bono mbori gokina. Riria mwarenge sobo mama omino, nkoibora chiarenge ontomini, korwa mocha kwanari chiacha koba gatumani. Chiri chikoba gatumani. Yaya yaya mbobe mbore. Chiri chianene chinene, chirang'aine iga, nochio chirore, chinene bobe. Korwa chia, korwa mwacha, chigatia koibora. Inwe mwatigera chigatia koibora. Bono gose chire etaipu embe gatumani, bono chieng'ete. Echio okong'oneria ng'ai kwaruseti? Echio, ntwabwatete roche. Ontomini, nkwancha more motige oboibi. Ntoraibe twabwatete chingonye echio roche. Togateba bono ngai tokoira tiga twende twone. Omong'ina oria ogocha ogocha mino omanyete inche ntagete koigwa riogi naende agocha abaruserie chianga, omanyete buna agokura? Wa, mogaturungi nimoma nimonarete, aro tingokana. Aisuru lakini bono aa chinkoni echio nagotebirie nimbwate chinkoni. Nararia ayande are Okonyora. ekenyoro aa. Ege- Egento naigwa, omwana oyo bwa omwalimu moino, eh, nkoigwa buna nachaka koba enamba yaye, osieko nere okoba osieko Ee, osoma. Oyo riorio orusigwe public eria ere iga aria mata aria intundero, akairwa academy ogemo preparatory nere ndoche okare gosieka. Omanyete ntomanyete koratiga tiga koraseka, omanyete omonto kera arure epublic, neba naye kwangi gotang'ana. Public ere cheap omanyete naende ebinto Yaya. bire aria ebiororo. Eh, bono abana be academy omba. Baria babwate obo Banyora amatemo next nere ogocha gotang'ana omwana bwa omwalimu omogima. Aye yaya. Yaani Erio aya namatemo agatano akoba number 43 ekerasi ime. Ntomanyete omanyete naye buna mama omino mbari korara. Ase ki? Niye bakominyoka bwaki. Ase ki? Nogotebia. Gose naye amang'ana ayende ekenyoro inche bono inche nateba gaki ontomini. Inche mama nkorara bare. Nkobarenda ore, enaigwe ng'e bakara abarogi. Ng'ori nacha abarogi. Uuh ing'okwana igo. Hehe. Omorogi okare moina nori mogaturungi nomorogi. Koroga are Oria bono ogoteana chinkonye chia toka. konya koiba. Chinkonye chiaye Lakini ntwanya koiba. mogaturungi tari morogi kango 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 babwatire kango babekeire endoani roche rimo gocha koiba iga ababekire Omosira. eh emenyansi babwate mogunsa acha abanyore omokoiba chinkonye chiaye. Mama omino naigwe eh mama omino bakonya kobwati. Mama aminyogetigwe na tata abunete egesire. Yaya, tari na tata omino, aminyoke korwa moino aria aria gesina, botuko bagotuma omorango. Bagotuma. Naende aye inki ng'a bosa. Bosa, bosa piga, inche omonto naroche. Ntomire gaki gaki nyoko takoa rirogo, onye nekeene. Tata omwabo kebaki oria okwete moino aria, nere naroche ga. Gose nomanyete amang'ana intwe ngochi tore twarakwana aye obwane naende orotaiyo gochia Eh, gose aria nkorakwane Eh, intwe lakini tore mama omino- ng'ora. Mama omino ngosoka are. Yaya tanya gosoka. Tasokete gocha ase tata omino? Ya. Eh, eh, yaani agasoka korwa seino agacha ase tata omino akanyomwa. Eh, tiga ngotebie, ba aba mama abunete egesire, bakaminyoka na tata mpaka bware kisii na bagatoma omorango, mama akarora tata ochire omoikereire, naende mama agacha koirana iga. Bono aye okarora mware kisii na bakominyoka. Ekero babwatwe batebete ng'a ng'a iso agatebia mama omino ng'a aete korwa moino iga, na iso aetire abachakire gotoma korwa, baumera Chaki naende ng'aki oborani ng'aki chaki akare gontebia ng'a okwarutoire omwana oye ebite, takari gokina. Yaya obwo nobokora. Gose nomogaka oria oyore omweng'e buna araiga ng'aki omwana arakine ase omwana ayio agwete ise? Yaya, atebete akoroche moino aria gokonya gokora oborogi roche botuko, aenge goeta netochi. Nanyora mama omino, omanyete mama omino anchete kobeka chianga buna echiane, oyio mama omino aroche. Yaya. Agasinywa gotebia buna mama omino akarotia agotebi ninche, obu obwatani iga orore na korwa mpaka aka inse ana iga aria mino, oyio mama omino lakini agasinywa gotebia direct, iga Nyasaye omone ekemanyererio. Mama omorogi. Aki. Mama nomorogi. Eh, lakini gose amang'ana aito noagocherera iga iga. Engoko eye yao ngoigwa kera rituko egokwana, apana aye nomorogi Iga gaki. onyetebi ngekwana, omanyete ontomereti iga amang'ana aye onya kong'ainwa omanyete kare nonchire onchire nasaregete, Natebete naende bu, gocha are goitwa. omogaka narwete takaigwa engoko eywo ekomotebia amo amokonye Yaya, roche omong'ina basueti, anteti ng'a mokorekana rogoro aria, akobabwatera omorigo tirimboka gochia. Inki twakorerete basueti? Gose muna eme mogochi mwaria emesi yane mwari mpaka eria yaye ero ere orobebe igoro. Yaya, Ono mokobua mesi buna yaye ntwanya gokuna. mokobua buna naende richara ntari kobaboria mokorioka rioka, mogachi koria mpaka eyere orobebe ekero mwakorire. Kumbe na abande nko nkokoru more. Omanyete akobwata gokingera etukia eywo okoreta buna omokengi, omanyete mama omino mbari gokoira nonya kinyosi. Binsari matari, aye nere Monto omino omorogi omanyete omonene. ngoitu more. Nanyora binsari gakogatera emesi eria ere orobebe gocha rogoro tari intwe. Intwe neyao twariete, naende nkabereria oka twariete. Onchiri takari korara mino. Onchiri, kwanza karatiga, estory eye chiaito ng'aki gwakora nkong'akana ore ebichuchu biago nakorendeire gose tori kong'akana. Mbwate togokora kogamba nkoreta ande endagera tu. Gose otete ntaiyo Onchiri abe ekebaki. Nanarete, omanyete ebichuchu biane binge 14 saa hii ebire 12, oirire bibere. Yaani ebichuchu biago 15 biarenge, ekemo getaiyo. Ntomini korantigi kemo. Oche omanyete mpaka enamba ya ebichuchu biane. Eh? Inche, bono gose nabibara rero, buna nacha iga nabibara. Korante, korante ekemanyererio. Ebichuchu biane mbirenga mono. Ebichuchu, ebichuchu nacha nkanyora ekebaki gekong'enta ekemo, noroche epost eria ere mwa Binsari moino. Ekebaki onchirie? Yaya, ekebaki yaya. Bono ase amang'ana aito twateba nkogamba torande egento nkere nyomba aria nkoreta tori, omanyete Eh, tari lasima bono. nkwebesa, omanyete ntosikaine naye ontomere. Eh, egento kere aria nonye ke- Lakini kere ngochira gotebia kiaye nabo amang'ana ake igo, okong'eta. naye okwarandirie ekenyoro ekegima. Yaya, egento narandeti nkeria omwana bwa omwalimu akare koba na mbosieko, omwalimu Ogate- omogima. Eh, naende okaenda ogateba ng'a ngoitu kera rituko, naye okong'ita, omanyete Yaya, tori muya. tinkwaneti nogoitwa kera rituko, eh, nakwanete okomoita kera rituko. Ntomini nomokoro ore, lakini korantebie, onchiri nere ekebaki? Ee. Ekebaki, motansuri bono nonchiri. Ee, agachaka ere egechuchu ekemo, omanyete bigatigara 15. Riria kumbe nare kobwata mbeke egesuma mbuya ekemo ekia ekeibisa. Eh, ekemo nakenyora kere epost eria nse gekwete. Eki mwang'enta, mwang'entire naende ekende, mwang'entire. Yaya. Ebichuchu ebi mokoria ebirere nkobabire oborwaire bwokomera amarionya omobere. Intwe torieti gechuchu kerere, Komera engoko yao bwana. toibete, Yaya. riria tokaiba engoko tokaiba enkonye yao eria kwabe kwagoretie omong'ina oyio omogaturungire igoro abwo, enkonye eria naye nintwe twairete toka ai tokara. Ntomini genderera gontebia mwakora nkorete ande endagera toria aye. Bono gose tokarosia tokaria. Mokaria engoko engima mogakora? Yaya. Twatugete. Korantebie, iso ba iso baroserete. Yaya, omanyete rituko erimo, tokaenda tokaiba nere, chingo chiria chiao chire roche maate. Koratiga korantebia amang'ana ya engoko. Ntomire tigo tigogochwachia obwate. Tokanyenya engoko Ning'o obanyenyerete? Engoko eria gose mogaturungi ototomete togocha toibe korwa iga. Mogaturungi takobatoma. Mori koigwana na mogaturungi naende gwakorire chinkonye chiaye korwa roche. Mogaturungi antomete, nkacha nkaiba engoko eria abwo ekeire eria. Eria yao eria enene yane eria. Ngo- Ngorane morete egasi ayio? Ee, morete aye. Nkoragosiba amanye gochia komoyia. Yaya tori okoransiba. Nkogosiba Ogontiga nengori. chinkarasite iga yande omo. Gwachia gotama. Tingotama bono ngai ngotama gochia. Rirorio onyore Ntomere mokaiba engoko yane mokari mogakora pi. Yaani mokoimoka mpaka ogosibwa korwa nyomba narara nchara. Obosie aye obosie naibete, eh, kenda nkarutera omonto gete maate iga aria ota atabwati bosie ako okorugera aragere. Okamorutera osinye okagotuma ochie koruta chinye chinyeni chiaye chiume. Yaya, nachete komoka konde batari onsa Ndomini mokakorwa omaye tori tori muya sana tori muya aye tori muya. Nobwate chibando. Bono ngacha korusia ororo naye obwate obosio obonge naende obwate chibando. Yaani ontomini mokaiba engoko yane mokariga mogakora yaani ng'a narerete iga yaani ngochia kondo nagore ebichuchu mwana gochia mwancha koiba. Nakabeti gutinkwana bono narapakire. Arabwo magochaka kong'aina ng'a mogaturungi. Yaya, Ontomini, ontomini, mogochia, minyoko chimino, omwana oyo nigo ore omobe. Minyoko gochia abwo tindeti gokorora iga. Inki? Etageka eyemo. Inki? Njuga nimbwate eng'ana. Gocha abwo amatoke? Yaya nataka ase oboba iga yaani tore etakorwa. Inki? Etakorwa. Ah tokonyara goeta etae korwa moino. Inki? Suka ng'a suka ng'a. Yaya, yaya. Tari bobe suka aya ng'a. Yaya. Nimbwate eng'ana inche Yaya, nagotebirie igo. entebi eng'ana ogontebia iga. Tokoba igo. Inki? Suka gocha ang'e iga iga ngotebi. Kwani nomobere okoigwa gose namato? Ntaete yaani ase tobalance twensi. Yaya, Twarorire. entebi inche nibalancete iga. Ntaete ase ogotoerera. Inchuo aye orore osoa. Sawa natoereire iga iga. Kwana bwango. Bono togosuka ang'e iga. Kwana. Tari ng'a ng'ana rinde mbwate. Gase kwana. Eh? Inki? Inchuo ngotebe ase amato rinde. Ntebi aye. Inchuo ngomanyerere. Ninyigwete. Noigwete? Eh. Kagocha. Kwana. Inchuo gocha ang'e. Omanyete embura yature inche Bono, nchiete. bono Eh. omanyete ng'aki nare kogotebia. Eh. Ngotoka kitachaye iga iga iga. Nabo Ntebi bono ngogosikera. naende omanyete Ase tonarera. aya, aya, Tonarera. aya, aya, gwa. Inki? Ewawa yane engima. Ntebi bono bwango inche. Bacha, Naende ndaete- tonarera. Ndaete orare aba Tonarera inche. stable, ndaete obe stable. Bono iga nkai Toba okombeka. soko. Ah, ntebi. Rora Bono bwango. omanyete nara. Naende ontete koenda. Eh, nkoenda ore mbwango. Naro omanyete bono buna embura yaisire gotuga, Eh. nari torakore bwango iga nomaete gose. Sawa eshida teiyo lakini noroche Eh. mama antome esukari omogeni nare okari nyomba. Eyio nkoira ore. Bono aye naende 50 nabwate eyatonya para nse aria gaki. Gaki tobwate Ing'o aye omobuko. minyoke ing'iche bo sai nkonyora tu. Mbwango ase naki nagotebia togokora Nabo igo obwango. aye bono, nkominyokia esukari, tomaeti omogeni mama Ake takogani. nainche bono agatati Riria- nabwate. Riria riria shida teiyo aereta naye ntati eyio. Lakini mbwango mbwango kwere omorwoti. Mbwango. Tori kombeka geke? Ah, inche nanya gokobeka egeka? Indi Nde- nanya gokobeka. Ah, laki- Tomaeti inche mogotu. Gwa. Eh, Bono aye, kora igo aye. lakini rende gaki to tong'eti isiko. Bwango, embura ngotwere, kora bwango. Bono aye, Eh. nobwate teni ngomenta isano ere iga? Ah, Kango na- isano naende. Eh, nero na- nabwate, narenge okomentera nigo ase chikera nigo rimo rioka. Sawa, bono igo noende nsa. Sawa. Sawa. Sawa, Gochika nachira akende aye, bwango bani iga, bani iga iga. Wazi wazi. Nachira. Kai mong'ina, nki ogokora? Ngotara naracha kidogo. Gotara gochia arai? Gochia ase baba. Eh. Nacha korama ororo. Taigwete buya igo. Naki kwanaigwete? Ah baba omino nere. Moiso onde nomotu. Rero ninki rero ninki bono kiarenge komoria? Rero nenda yarenge. Tari birenge? Abo nere, lakini korende nabwene. Ah, omanyete bono ase emiaka yaye, omanyete bono amarwaire aye abuchete mono. Nimaete Bono eki are. naki. Lakini tokumia aye nabwene. Abo, egento nkere kiangechi. Gento ki nende? Eng'encho nere mokonya kongamba iga iga ekenyoro eke, tingiancheti aro. Naki kwantokare gokogamba Ng'ati ntebie? kera chinsa ng'ati ninche nkobairera abagaka, mpaka aye mong'ina buna ong'ani iga, omosani one iga, ogacha okang' okang'ea gontebia ngokoibera omogaka. Ee, bono ngete na ekemeene. Abagaka abwo baino tiga ngotebie bono rero. Abagaka ebakong'ichera, kwanza bono iga omanyete ninki? Bono iga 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 buna tokwana iga, ogatwania ogo, Onye gotagete kohakikisha nekemanyererio nkogotebia, ogwatuania ogwantenenia amatoke, buna ng'a nigo amatoke ime. Amatoke ime. Ee, ng'a tiatete moere ebinto. Bobe. Nabo nabo kamonareti iga. Aye, mogotu inche tingwamineti pi amang'ana aya. Tong'amini inche, inche ninde na shida, gose nkwanuseti obosani, lakini manya iga, noroche tati echi, eh, ogatuania oywo ogo. Nere ong'eire. Nere ong'eire saii, nore amatoke roro aria, eh, naende natigara na twenty, noroche? Enamong'aina nkoenda inde, aye onye gotete kohakikisha, eh, tira bono iga, igo akaete ng'a ngotira inde, bono noo anganyete, lakini naende twenty nere oyo atigara, aye genda omoriere inche timbwati shida, genda aye. Twenty eywo bono nonye ninche, nero ntete ang'e. Genda aye ase oroche ngokong'aina inde. Ng'a tinkobaurera abasacha nkobaura abasacha. Abasacha ninche banchete, eh, ninche ebakong'ichera. Nekemaene naende rero orore gose nyare okorera. Orore gose nyare okorera. Ee aye ika. Ogatwani. Naki bono? Naki mong'ina okare goetera iga iga iga? Ah, enacha tu naigwe naye kwandangeria eki naki neterera iga. Nabo gwateba inche nakorangeria? Mm. Ng'o ogoteba? Ngete nomonto ontebia oyo orenge goeta. Bare gontebia ning'o? Ningotebie aye, ng'o okorangeria? Karante inki kwanza kwarandangeria oyio onde tochi komotebia gochia kare. Bono, narora chinsa echi, ah chinsa echi onde taiyo mino. Nabo ngokonyora, narora rende, ng'o rakini okorangeria? Ongete mogotu nere ontebia kwandangeirie. Mogotu okorangeirie. Ee. Mogotu. Ninki ekebe kwani? Yaya inche namotoma akorangerie, narokia agotirimboka, tiga akorangeria otirera niga gocha, nkonyore. Sawa, bono nachire ntabireni. Buna akorangeria, tagotebetie kende kwani? Angete inche ante ogatwa nakaganyete maate aria, bono nainche nacha. Takoeti point nonya nemo? Yaya, inche tantebeti kende. Ah bono eyio onye tagotebetie, eh namoa agenda gete enene sana, atakeire akorangeria agoteberanie ng'aki atagotebia. Ah inche tantebeti kende, inche antebie genda naye oganyirwe atete kogenda, bono nainche nacha bwango. Onye tagotebetie aye bono, eyio ngokonye keep for reserve. Kwarorire? Yaani rituko rinde kwarorire. Bono nki okorigia amatoke amaya? Aya iga iga bono, omonyene antebie imoganye iga iga ache ne esirasi, mwakakire amagoma aya iga, ang'e kende gaki moche buna biomete. Bono tikoengotenena rende gochia aria ase arabu ase okorokana, omanyete omonto nabo aratebe nkoibore. Omonto omaete ase naro arakonyore, bono narora iga iga omonto kero akonyora akarora aa na egasi rioka. Ng'aki omonto aranyore ase ande atoke ng'a ai, gatuoni, kwarorire? Bono omochoro noro oyio nabwate igo. Bono rende ntebi inki kwandangereria rende ekeene? Saii gaki, omong'ina inche rende saii gaki nabo okong'a chinsa echi, yaani etageka bobe, tonya kobera anga gose eki mbwango iga. Eh, bono eki naki kwandangereria? Eh. Eki gioka iga? Eh. Gete inche nakagokwana ngocha gontebia egento ekeng'ao. Nabo nkogotebia ekeng'ao, nabo okong'era abeke gose oche saii. Amatoke ime, ogatwania aye nore serious bori? Inche yaya, inche matoke ime inche yaya. Naende ng'ete gwatebire na egasi ogokora, naki torakorere ase okorire egasi? Aah tari igo omineti, Eh. gose nagotebia chibran ibere, Eh. bokong'era gose togende saiga mwane. Mh, omanyete bono, aye bono ase nakonyoreire ma- mang'ana ao tari onsi. Ntebie ekemanyererio nki okorigia amatoke ime. Iga iga gose nataka, omanyete omonto kera egasi yamochinyire akorora oria oranyare ekero omwakana. Kwarorire? Naki eke bono. Bono inche antebia buna nkobera nse ekero agocha na esirasi mwakakire iga, ang'e na abaronto twagamba nse beinti. Buna akong'a iga oroche gaki tindiereti nainche. Ee, abwo aro gwatemire. Ee. Kora rende gaki omobango oyio baba, chinsa echi. Inche inche mang'ana amatoke minche aya. Onteiboira gaki ng'ina yane. Ma yaani korwa riria twagachagete emetienyi moja. Gaki amatuko ayio onsi pi, omonto igo ondengerereti nori serious namang'ana aya? Eh, inche ninde serious pi naye otechogeti, buna orantebie mara ne chinsiaga ime, mara na amatoke ime, mara nikori, bono aye noyemanyete nonya naye. Inche omanyete egento ntagete, inche ntagete yaani korora omonto tori serious. Engaki eye yonsi omanyete neri yaani, yaani nonye noroche ng'a gaki omongwana oyo, are iga tiga aye mokonye iga. Lakini aye omanyete aye tori monto bwa ogokonyeka chinsa chinde, bono nki okorigia amatoke ime? Tikwarenge kondangeria ng'iche mino omanyete ase iga rende. Abwo, abwo bono, na nimbwate eplan. Saii, tiga toende, onde taiyo. Bono inche tokoenda ang'ete korwa geita rogoro, aye oche korwa maate, nkobugia omorori. Sawa, inche tinakana nkogenda tore. Lakini bono, nyigwete omotwe okong'ati pi, omotwe omororo se. Kore ngwanchete ongorere panadol. Ah, noche buna tokonya koenda? Mm tete nende narora oyio panadol, inywe omotwe orakira, alafu manye gotirimboka. Igo bono nsa ngokonya? Ee, aye nabo okong'anya nse abo kong'umboe. Tiga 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 tokore iga. Bono aye, okoenda ogore panadol, oche onyore sa iga Ee, aria. nabo ngocha aye, bokong'umboe koicha tukwangoreire panadol. Tiga ng'ende iga aria, bono mbeke ebinto bibe tayari, kwarorire? Ee, abagaka epaundi nero nabwate yoka. Ing'ae ng'ende Iga aye ngore chibesa nini? nchire nabwate nyomba, chibesa ne chinyinge mbwate rero iga, waa, Erende. bono aye, epaundi eye iga, egento ogokora, genda iga aria ewa panado, alafu inche nonde sa iga. Sawa inche bono inche tiga naminyoka nachie kore oyio panado eye oyio, inywe, alafu manye gotirimoka. Oitere oitere rende gaki korwa maate buna Lasima, nagotebia. eyio Sawa? ate ne lasima. Eh, bono inche tiga naende, manye gocha taibo? Noche buna okoenda iga, yaani egechiko nkoenda gochia. Ogocha onyore sa iga rinde Sawa stand bono, by. inche tiga naika, alafu ngoirana. Sawa. Eh. Togosoka mama, bono okay, bono inki ogosokera? Tindasoka. Okay, mbuya bono buna nagogotebia, omanyete onye ne simba, eye ne emamba embe, nagotebia ng'a onye ndiri mwana buna omesete iga, omwana omuya omwana ekeboko kweri kweri, omanyete nakaterire kare ngacha ngatiga, obo na obwansu omanyete engaki ya ritoke, eh pore. Igo ochagete amatoke? Yaya. Aya, Tera ayoko. mbuya. Mami bono maate tingokiri mono, ningechiri. Igoro yaki. History yane, omanyete chisimba ekero tokonya koyagacha iga, ntobwate chihistory, chi background check, chiaito torendete ng'a aye gose onde takeri ribe. Bono oroche omwana, moraa baba, omwana omuya, omwana omesete gesaku eke baba, ochiki ko bono abaisia aba ba be- be be car wash aba bamenyete ro kera ensa Ng'o okoroka omoisia? Ng'o ngoroka omoisia ng'aki? Ah, ng'o okoroka omoisia bwe Ng'o car wash? ng'o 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 nagokwanera? Timaeti, ndete ontebi. Eng'ina. Ning'o okoroka omoisia? Tiga ngotebi ng'aki, mbuya, omanyete mwana onde bwensi obeire oyone before, tintageti machieso ng'a naende ochie ng'a orwe ekerasi kiane kere igoro, ochie goika gochia inse stairs. Yaani ane underground okoreire to gose inche onye onye twasinyanete inche naye, igo otakeire otire gochia igoro, na inche no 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 make proud, ndengereri ng'aki. Igo bono naki otagete nkore? Inki otagete? Aye mama, moraa baba. Ah, inki otagete? Eng'ina, Ah. eng'ina, nabo ebwenerete, onye nokobua. Amaene naende nkwanchete, babiri bokobua etari gosari, onye ndi nokobua agasagane nkare kang'aina ng'aina, togasinyana nere. Aye, okang'ainwa na agasagane. Mbuya mami ng'o gose inche ngogotebia. Eh, ntebirie. Bono agasagane ekero kang'aina, narore ng'a tiga toiranerane, omanyete nagwanchete, nonya nankwa nonya eng'encho nakomogani, eng'ina noroche naye. Nare kokomogania omwana goichora, goichora egekuba kiane igaa, omwana omototo. Ng'o? Ah. Inche? Mami. Ao, eh. Bono tiga nakoborie, agaisiko karia ombeo, Mm. nonya natiri gosoka kero isanse nere nkoigwa ore ng'a na omosacha ore nere. Aya, ah, Eh? inki ngosokera bono? Hmm? Inki ngosokera? Tori gosoka kero ase? Ah, ning'anchete ombeo. Eng'ina. Ning'anchete ombeo. And let me tell you this, Momura taiyo gose mosacha taiyo orandusie ase ombeo. Neba momoroche buna omoriri, buna are omoriri iga, motiga, me am seeing far. Nindoche egento ni, nindoche egento ntagete. Igo oroche far? Eh. Echi chire chinto gati iga nachio okorora kiagera nachio intwe totarochi. Okay mbuya, nabo oranyore ebinto mbire totamanyeti, lakini rende mama, ekero ndakoborie, buna abwo naende mbwate omorobori omuya sana. Omanyete omosomi ominto norarete, ekeginga nkeratigote maate ekerubo, ekeginga keria bano kebwate riraba riria ritobori, amatobori agwakwaria buna bono na igo ntagete koonia riraba riria, gose ng'a nchenche omonene mbe etachiri, ng'ake amatobori buna ntagete. Chibesa nigo ngochi ngocha korosia, korosia amatobori aywo. Timaeti. Igo mpaka ebinto biane totagete kobimanya ng'aki bire. Manyire nkorere ki? Okay, omoisia onde oche moisia oyo buna moisia Ah, manye bono omanye ebinto biago nkorere ki? Okay, ndoche bono mbeo nobonyene amenyete. Igo, igo amaene pi, igo gwachengi pi tontageti amang'ana ane? Nomanyete egento gwankorerete? Moraa, pole, ng'ina, magoso nabakoba abasacha Pore tobwate oboreu. ninki? Pore ninki? Soka isiko aria tebi kera omonto pore. Omosike oria iga ang'engerete gaki, bono gaki gose, eh, Yaya. mami, iga ang'engerete. Igo igo kwangire pi mama? Inche ng'ai Ebinto mbire ng'ai gokora inche igo. nkoira. Kora iga, roche eshuga mama eria kwanyorete, genda nere kaba nere. Yaani mokore kera egento, akoire no neba Tanzania tiga akoire kera ase, Aye ga. tiga agotari kera ase kei. Inche nibwate obokong'u? Timbwati. Naye ng'a bono Ng'a aye tara nere, genda kera ase Bono nere. naye ng'anchete. Ah, inche Buna togosonana naye iga Ah, ah, tokobeka ah, omonto gake gosoete buya iga. Aya, Eh? genda aye. Bono omwana omuya buna aye egesaku eke, noirora nomosegete bono. Egento nkere nonya naye nonya naye bono nabo aranse kogosokia ase epublic. Egento nkere otari gokora ekeronge. Ng'aki omoisia ogosibia chigari ekagwachia aragarosie etuki buna eye emesa egesaku eke. Tari ere okondosia etuki. Gose nomorero obegete igoro Nimbwate egasi ngokora, nimbwate chibesa chiane, nkwende esalon, neyakanera. Nomanyete egento gekorokwa independent women. Nonya inche I'm an independent woman. Ngokora kera egento buna ntagete. Nonya Tigwete koria nyama choma, nabo Sawa. nkwenda ng'akane ebill yane, yaani kera egento, mpaka ng'akane ebill yane. Nonya inche independent man, igo ninche nindemete Igo bono ng'aki igo mbuya ande. igo bono nkore ki ase eng'encho nore independent man? What is a man supposed to do? Omosacha agatakeire aragere akong'e, Eh, alafu akore arie ki? amatoke, Amanye komeka ne chigoma aria ime town. eh mbuya nkoeresa. Amatoke aria agotabera egetenga ime, aria ebisabo noo ntiri, akong'e, akere omopepi oye esimi, igo bono gwatiga gontegerera. Bono omobebi ning'o? Omanyete amareta aye mogocha mwanyora ng'a omobebi, omobebi ning'o? Mama. Gokonyora egesagane eke, omobebi, oyonde omobebi, ng'o omobebi? Mama pole, na- What is omobebi? na- nakogachi to- togotiga to- to- torang togokora. Ningwanchete. Ah, tintageti koigwa. Okay, igo ntagete omorobori noka nantware ng'a nagoteba motobone ngocha goaka roche, ng'iche nkwane na iso, nintagete komanya ng'aki ngokora, nkwakanere chiombe, aye no ning'a ningwakanere obere bo ase omoisia ntagete komanya, lakini ngwakanere mare ng'ebarere ng'a omokungu oyo noyo one. Rituko ngocha gokwoyia, inche nkwoyie. Obosakani boria more twakwana nabarobwo. Kora iga, aye nomonto omonene, rigia omokungu omuya, mobeke nyomba, tari inche. Inche naye ase tari torachi pi. Inche naye, mm it's a no. Mami. Ase tari torachi naye, tiga ngotebie ekemanyererio. Amang'ana nao. Tiga ngotebie ekemanyererio, tiba ng'a ngonye gokong'ina kera rituko ng'a sijui nini nini, aa, inche naye ase ase tari torachi. For what now? Igo nabo ng'ang'ete gose kweri. Inki ndakore naye? Igo ndoche go. Omonto okonya kominyokia chichuka mami town iga iga. Igo bono kondamore. Ha. Gwachaka bono go- bono gwachakire kon- konchecheria. Ha. Igo chisuka mami inche ngochitwara. Ah. Igo nogonchecheria bono gwachakire. Oho. Igo ebinto ebi biane nkori na- nabo bakong'a. Abanto bansigete ekenyoro ekenche na emamba. Aye omoche agontebia ng'a Emamba ki? Emamba ki? Oh, bono inche nombe ong'e emamba. Naki mani naye na emamba. Okay. Ase Ombe chishuka mami town aye na ntobwate emamba. etofauti ya orogito na enyasi. Ah, Ombe baminyoki ono orogito bonsi. rweke Aye, nabo, na inche na baminyoki enyasi, bonsi, egwori. baminyoki. Eh? Goika onsike. Naende ekero nkonya gokora gokwanera iga naende na efavour ngogokorera. Kwanza ndase Ah. komini ndigie omonto omwao. Nata Morigi. naroche ng'a tiga nkoirani, naende narore Morigi ng'a ore omo kei. ah ah. Tiga ngotebi ng'a ntige, nkomini nomanyete ntige gogokwanera. Kora iga. Ngwanchore gose emini ntige. Mwateba nabo nkomini ntige pi. Tiga. One, pe. Tiga. Two. Three, ten, tiga. Ngwake amate agosira. Tiga, naakire, tiga, kei. Inki okanyete? Abakungu aba ekenyoro eke baragereretigwe buna. Gose, achi, obe. Okay, nkirende kwang'ancherete ritang'ani, inki kwang'ancherete? Ontari motemo kware kong'a. Inche nkagwancha. Tikwarengerereti ng'a bono ebinto bi inye mbwate ebinto Nase nkori. nkanyora ng'a nobwate chibesa, lakini ekero nache nkamanya ng'a chibesa chie chi ase chishuga Endagera kori gocha aya okay, kwabusia. endagera kori makuma naye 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 okoyegora. Ah! Inche obochia bokonya gontebia iga iga. Konyo nkwana nkonyomana omokungu omwao ndete Ah, abiare you're wasting abana, my time, o- obochia ochake konya bogontebia. gontebia ng'a ooh, olinivunja roho yangu, ooh, ooh, makasiriko, ooh, utalia machozi. Ng'o obwate Inche ero? nagotebia, Nani akona aro? utalia machozi. Sawa, Mm. sawa. Machozi, Nonde ready. machozi, utalia. Inche na ombeo tore ready. Tulie machozi tutalia. Na inche gokora. Yaani tiga ngote inche nganyete iga ng'igu ng'a nobwate oborwaire. Nganyete iga ng'igu nobwate oborwaire. Ase eng'encho aye, kwanza kwanya gopimwa? Gopimwa? Kwanya gopimwa? Orure ki malaria nimbwate malaria naende iga? Inki ngopimwa? Onye corona timbwati, inki ontete inki otete mpimwe? Obongo bwago mboro? Kwanya gopimwa kende? O- ukimwi eye kwanya gopimwa? Ukimwi? Aro, ak tiga ng'o? Ukimwi aro? Eh? Okay, tiga nakoborie. Aye ngwapimetwe? Eh. Bono mbuya ore? Mbuya ande. Abasi igo pimerwe. Ebise ebigotumia kirimo ase yaani okay ase netire nabo konya kobaraga one napimetwe. Tiga nkobore. Chishuga mama echi obwate? Yaani they've never told you ng'a Omanyete konya konda more mora naende nagokantie onye goteba mang'ana chishuga mami. Sawa, Chishuga mami ningo? ebisaka na ebi obwate mbwancha kogetebia ng'a notakeri gopima. Ebisaka na ebi mbwate, oo, ebisaka na ebi mbwate rore. Oo, abaiseke aba obwate mbwancha kogetebia ng'a notakeri gopima. Tokwana rende to. Tiga ngotebi, noroche in fact instead ya noroche egento keria gekorete ng'a chiraini iga ibere, ng'a nobwate nobote nobote oborwaire, tekeri koba esura yago iga abwo, positive. Eh? Igo gwachete ogapimwa okonyora ndwarete naki ogontindera gese bwe? Aye noborwaire, aye noborwaire bokare gotara, aye noborwaire obo. Naki kwabarire etuki yago burure burure, Ah. ekiagera kwarwarire. Tigana ne etuki yane. Omokungu oyo igo okorwarete nonya bono oborete okondetera igaa. Tigana ne etuki yane. Mm. Tigana ne etuki yane. I'm telling you about you are positive. Genda opimwe, genda opimwe omanye. Mokungu Go oyo. confirm. Mokungu oyo bono. Igo ndoche gotomire korwa seino chakoni. Noyore iga iga, tikori gochia ninche nde iga iga. Okay. Naki otagete bono? Okay. Okay. Iga nkoruga iga. Igo namanyire omonto ong'ita nombeo, ekiagera igo kwanda bw'ombeo, naende kwirana gocha gontebia ng'a ombeo okogosire, naende Yaani kwang'aina obotuko twabana. tiga tiga ngotebie iga, obwate ombeo iga, omobwate, ngomanye kombanya ore, mpaka omanye. Bwata ombe orore. Nabo omoriri, nabo ng'a ne car wash boy agoka yaani mobwate igo orore. Aye gokong'igwa ase apari ya CNN. Mochani Apari ye mochani ekenyoro eke obwate getorang'igwa. ombeo, mochani obwate ombeo one, nkorora ore. Ngotiga korenta roro moisio timoita moite mpaka mos mosunyore Igoro yake. Igo ntoke ng'a kendo kiandire, kendo kiandire, kagocha riasieke. Inche nagoteba, Kora iga. eri teiyo. Kora iga, genda nyisieke bono iga. Morango ng'anche ore. Ah ah, tindi ah ah, ah ah, ah, yani achi, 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 achi. Mara, mara Achi, naororo. yani tiga. Naye togotindia rioka. Korororoba, timbwati makana na monto inche naende nabo nde omwororo iga. Tiga ngotebie iga, I wasted my time with you. I really wasted my time with you. Kai. Amang'ana naye gwachenchirie egesaku eke? Ninche. Moro oyomo, ninche. Aa monyagetinga mbuya more, ase amarieta nkorokwa Nyakundi Isaboke, nachire iga mbarae ng'a enda YouTube, subscribe to Ndizi TV eh, eh. Translation, Mi naitwa Techno Master. Fanya hivi, chukua simu yako, enda pale YouTube, search for Ndizi TV, subscribe, weka notification bell. Each and every video ikidrop utakuwa unapata information bana. Make sure umesubscribe Ndizi TV. Yes. Yes, sir. Peace up. Aye Bochaberi. Nena ki mogaka? Eh? Eh. Ekirogo nkiaki kwabeka naende? Ai, antivirus. Eh? Use moko moka makori nero oringe iga. Acha kong'itera story baba. Yaani amang'ana ya obogenki naro motebererete. Amang'ana ya obogenki. Acha Eh. kong'eresa buna igoro twanekerwe ebarasa. Buna ebarasa igoro yaani. Tokanekerwa, togachorigwa, tokaramwa. Kwani kwani Bochaberi ainyuomete? Gose onyuomete? Gose intwe ne efamiri? Efamiri ya antivirus nereri? Yaani abanto aba mbari gotoa omorembe? Tata tokanekerwa tiga ngotebia antivirus, obosoku obosoku by the way, obosoku nanyorire inche. Nobosoku buna mpaka bono igo omanyete na ntagete natang'anire kogora enkori, ntigareti kogora eng'ombe bono. Enkori okore ng'ai okorusia ebesa? Gese nagorete enkori, naende bono egento natigeire nekogora eng'ombe. Gwasokia enkori gocha konta nonye? Gese orore omosacha okwo nabwate amaendereo pole pole. Amaendereo, nomanyete lakini amang'ana akwanirwe ebarasa? Aye, mbare barenge oo? Kera omonto mpaka chifu, kera omonto, kera omonto ekenyoro ekegima inche Barabwo gese ano barenge babosoro. Kera omonto osoro nonya arenge makumba, kera omonto ocha gokota onkundi, makori. Onkundi ogorete oboremo? Eh. Lakini abanto abanto bato abanto batorie ebitina. Obotaka obo, obotaka obo. Lakini anyway, bagoteba no condition is permanent. Abo Nyasaye nacha. Nkai bono amaruma aya naende agochia bono. Eh, nabo bare gochesa isiko achinche timanyeti ase barenge gochia. Nabo bare gochesa isiko achinche. Otomini? Otomini naraborie tinkagereti. Ochire. Abana ba tata abare ababe buna aba abakobwekaine, yaani abana abatindi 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 buna aye. Bono oranyore bachire gosarimwa emesi y'abande. Gose nabairi buna aye. Inche nomoibire. Amapera amato aria bachete koiba. Ikoro ng'ai babwate tu. Omanyete tora tori nonya story story eywo. Kwanza, aye Bochaberi, tiga amang'ana ye ye ba bono tokwane bobe na tokwane gochia twanyora obokima twanya koragera, inki kero? Bono, Omonto atandabire. abana aba, By the way abana aba yarabeire engaki batanya go batanya kogenda omaka gokorwa iga aria sobo nyoko yaani ose ose ime aria barande barakwanie baba omino barakwanie chikasini chiabo. Mbagotebeti ng'a mbabwate amaiga. Yaya abana ekero babwate amaiga mbari gokwana omanyete nigo bagokira abana baria abanto baragende iga aria. Aye kwabasomete okaigwa ng'a ba bamisiri baba omwabo. Eng'encho naro nafeeleti omanyete eng'encho nagokira iga namanya omwana one akachandegete namanya omwana one achandegete ekero omwana one naigwete buya ninyigwete omwana one naigwete buya amaiga arire abana baria baito. Mbabwenerete bagende iga aria, barabere oo barachesa-chesa, Nkio- nkio nonye tari- nonye omotienyi iga bamanye koirana gocha. Omanyete amaiga namabe sana. Ah, amaiga namabe, abana baria mbagotebeti, obe, nkwana goteba bagende seino? Seitongi bachi gokora? Seitongi bachi gokora. Sino rende mobwati ebinto? Ndobwate ebinto lakini aya omanyete abana kwanza tiga ngotebie antivirus omanyete obotakoba amana bagende buna barabogete iga omanyete buna minto tonyarete ake. Baragenda iga aria bara mama arore buna barabogete iga. Abakoroboka bache barigendete bono. Aya otete amang'ana achia goakana iga buna totaka aya ntagete ntete mama amanye obogima amenyerete iga. Yaya abana Eh baria. nkwanchete naki ndemerereti iga. Bono inche igo nigo nkwangete inche? Nkwanchete ase eng'encho tobwati kere, tobwati besa, tobwati bitocha. Yaya ebinto ngocha gosoa bire oche bosio. Siku moja watu watakuja kunisalimia kwa heshima. Anto besa ekero kware kong'ekana bogwantebeti igo. Inche naganyire rituko rike rituko riangire goika. Inki eke nagorire? Nengori gose nokoing'enta otete kong'enta gose inche otete kong'enta. Inki natigaire? Nokogora eng'ombe gose embori. So ebinto maendeleo ni pole pole. Bono baba buna ere iga, omanyete agotebi iga. Inche lakini bana baria mbakogenda. Yaya, abana tiga bagende bararere ribaga ake bwana. Aye bono oroche mbuya tomenyete nyomba iga. Ase gete inki otete gosareria abana? Tiga tomenye na emechando yaito iga. Kwanza omanyete nachire gochokana inche ase enyomba ande iga aria, suguria eria amagoko yabegete iga aria. Tatimeti omwana one nigo asoka nero nabegete aria enyama. Abande baende gose batorwe discipline. Namanyire sababu otete gosareria abana. Yaya. Namanyire sababu otete gosareria antivirus. Omanyete ekero okonywa omonto ekero mokobiara family planning nkwakorete, nkwantebete nansi tonge egento eke nto koibora eh, nkwantebete bochaberi kora iga kora iga kora iga. Bono tokaibora, bono toibange aya toragerie tora echi ne chisida chiaito. Eye ne eshida Of course yago. abana nabaito bare, lakini eng'encho ntomi nigo akonya akabwate omotwe omwenenu omwenenu omwenenu, omwana oria tiaragenda iga aria, naende tiangotebi igo bosa igo. Omanyete chibande nachia gokuna egunia aria, nanyora ere down. Bono bande ntobwati, ebinto biakeire, omwana buna ntomi agakoragera bobe sana. Buna aye. Tiga aragenda kwanza. Anto bare ase omonto akoibora. Bagende nonchiri bamanye gocha gocha bamanye gocha baboigwe, baigwe engoko, baigwe ebinto, rero biratosukire amatuko abere atato. Ase eng'encho abana baria barabogete tiga baende ase eng'encho msee inwe nkoraboka Aya, seito ntageti mang'ana aya seito inche, inche omanyete kare namache kobarwania. Inche minto riria seito bono amang'ana agocha goakana onyore nachire koigwa koruga ne chibagi tintageti. Ntinteti gogotiga aye yaya. Egento ogokora, omanyete naye Aye na endagera oroche tari ng'a aye na endagera oroche. Aye na endagera oroche, gaki otakorageria abana bao. Yaya abana baria tiga ngotebi iga. Aye na esuguri tiga ngotebi lakini Abana baito tari bane. Eh, Antivirus naye tari ng'a mbobe, bono gaki esuguri okorwanera esuguri na gaki nontomini, esuguri. Esuguri. Gesinche omogaka bwa enyomba goika ndore kera ebinto mbuya bire. Yaani osa ngosaberi korwa esuguri naende ngotigere esuguri omene, omwana akore ki? Omwana akore omokia egetabu, egetabu gioka abwenerete gokora omokia ekerasi. Gaki omwana nasome kare enchara. Ah, yaya, nakwenenire omwana oria. Omwana naki? Antivirus gose nkoruga naruga ekisesi nari bokima ekero bogotigara emambia omwana onywe eturungi na oboro. Lakini abana nkonywa bare eturungi na oboro gose naye ogocha gwakombikire egento ekemambia. Gese inche richuma. Bono obokima boria okong'o okonacha iga episi ere eng'aini ya ontomini ya antivirus ya yaani mpaka ise nigo akoreng'ana ere obokima. Inche bono tindi bono aye gose Naende nkwankana kira aria onye gotarera atambe atambe ebing'umbu bere iga akwanya koragera. Onye inche yakonyarire nachire nyomba gwansire koebacha bacha iga baba. Antivirus tari ng'a nonye obosio botari akwagorete gose inche inche nagorete. Gose inche nkorageria efamiri, omosacha nere obwenerete korageria efamiri lakini inche omokong'u Bono gese naye gese naye otobwate. Gese naye otobwate. Bono tari ng'a ng'a omosacha enyomba eye. Ah, ninche omosacha? Kora ki naye rende otobwate gese enyomba aya nagotorageria? Eh, ase eng'encho tobwati besa, ira Aye. norange. Gose, gose to, gose nkoigwa ndire echiro nero ya abana. Eh, otete konia omwana oragerie oyonde. He, tonia tonia ontomini. Ontomini aye. Ontomini abwate chibesa chingiya sana. Tiga ngotebi, ontomini aye, ogotaka koonia, oonia onchire ase eng'encho onchire nigo ogocha ase egeta, otebie ontomini baende baiba. Omanyete onchire nomong'aini sana, naende onchire nomonto oratokonye gochia bosia, naende namopore are. Ompore, ompore, onchire nache atobeke ekina mambia ime inche nkogotebia. Onchire nomoibi kwanza onchire buna buna nankore ebinto bagocha Tiga bakare atobeke ekina, ekero tobwate chibesa twaonirie ontomini. Nkai bono chibesa chikorwa bono iga. Gese torie echiro, nabo nkorigia echiro inche. Antivirus, antivirus gocha okwarengerera lakini, oonia omwana oo amanyinga ao. Kabeire omo enchara ki yatonyarire ebinto ki biangire, oroche endagera yakaire egunia aria nachia gokura nanyora chibando ninyara arichire. Ebinto ebio ng'imire pa. Obwenerete go complain kama gokogora ekero kwanyomete obotaka ime nakinirie abana aba obotaka obo ime tinanya go complain tinanya goteba toni onchiri toragerie ontomini tinanya goteba toni ontomini toragerie eh. Naende tokoira abana aba. Bono igo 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 tokonya koibora tokoni tokora chibesa. Chibesa naende twarigente ninki ninche nchi nonye chianka iga, naende twari chimbaru buna bande bonsi iga, buna abanto bande bonsi, ekiagera ebinto biomire baba. Erongori obwate omotwe gose nense norongo. Tondama baba. Tina tori ng'a ngokorama. Eume inche omanyete ngokumeti. Antivirus neba ebinto biatwangire eh. Lakini ontomini naki mwe abanto baratoe. Ontomini ontomini nabo tokonchiri misingi. Lakini yaya onchiri nere obwenerete kooniwa. Onchiri tiga aonigwe ere. Timbwati shida. Onchiri abwate omote omomo buna aye. Onchiri kera ase tari koigwa buna buna aye. Onchiri akoragera enyinge buna aye. Kwetania ontomini. Endagera akori. Achi, tiga egosori. Onchiri tancheti gasi. Naba na- nabo akobwekaine. Nigo are omosongo omonto omotegereru, naende orabe omopastor, orabe iga abana ya mambia. Lakini omwana oyo oroche oratobwatanirie, otobwatanie na abanto gochia otobwatanie nabo gose ore gochia eh? Nagotebia mosuko ekesi ntoche tobekwe ase ki? Ase eng'encho noche buna chisabi chiao chiria chiokogera emete ime. Yaya, natigete. Ee, ngwatigete. Inche natigete amang'ana ya eh, ore natigete pi kabisa. Koreterwa ore omochokoro antivirus kore kore koromokera. Nkoreterwa ore omochokoro chiagote. Bono naki obogima bwankong'eire baba. Korora eng'encho toramenye naye tata, ebinto biomire pa. Rigia chikondo okore egasi. Chikondo intaigoteti, Genda ing'ana ase rim- ore ring'akire inse. Rimaya kanya genda ochie koremera abanto chichoe bwakanwe ebisima ebinto buna ebio. Gwacha maragoba gwacha na esabuni nagosiberia chianga. Omanyete gwansire gonsinya. Nansire gosinya naki? Yaani aye obwenerete kombekera nonye ebundle nanya korigereria ebinto gone line, ekiagera omosacha bwa enyomba aye kwamanya kwareta endagera, oywo gose nimbwate amagoso, gokong'u nimbwate amagoso, aro mborie. Lakini bono iga, ndende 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 onye ebinto biangire toonia abana aba. Naende abana bano baito toonia iga, tokoigwa enibo, totenenke bobe nkoira esaruni. Bagotweka ring'ana Twacheire, twacheire lakini rende chimeme obwate omonwa obwate omotambe. Naki ngogotebia ribango ogotweka ring'ana tiga nkire nkorigererie iga. Tiga nkorigererie iga nkobori naki nyarogo aria kwarora ebituma mbiyo. Tata Naki rio- otorengereti marogoba. Korengerereti gese nchire omwana nabuga ang'oni. Ai antivirus. Nchire omwana nabuga ang'oni. Abwo rende nakirire timbwati ande. Lakini chibesa nchire tiga ngotebie iga antivirus, chibesa nchire aria ekiombe mbache bang'e merry go round. Nemo? Mbache bang'e egento gekorwa merry go round. Ee bono. Lakini tari wiki eye, ewiki eria ekorwa inse. Bagocha kegeni? Aya, mbare gocha kegeni. Gose ni Gose ebiombe? tokogenda emeeting ekiombe. Obe oo. Ee bang'e merry go round, merry go round nkoegwa 1300, eywo nabo nkoenda ntonde mente chibando. Tosi toragere, nkore na amaguta, chips, ee tobeke nyomba. Oo. Bono naki eki ngotamboerete baba. Bono gese. Bono ninkogorera na iturosi oraterera. Eh, bono aye. Lakini tari ogoterera gochia maate aria naende. Yaya, inche bono nyomba ngodireri. Igaa nyomba ngodireri inche gocha konya korosia rikeri nanye konywa igaa. Ekero nasokire, ekero nasokire antivirus, omanyete antivirus nonye igoro nimete nimete sukari naetwe amang'ana. Lakini eri ng'a tiri koboria, omanyete konya kofuatilia amang'ana. Yabaiseke. Ngotebi, inche omonto ache kondipoti, nchake kofuatilia, okonyora ekondoma mono, nkoigwa ng'ore ki, nkoigwa ng'ate ki, inche omanyete ngotebi omonto akoripoti, nakira, ngotegerera nakira. Nonye igoro, omonto omonto ochete kogostaki asinde, namotebeti nki oiyete oo. Rora antivirus atenene emete ime na onde bwensi, tong'a tondetera amang'ana, lakini nkiandomete, Igoro ngai narenge. nkiandomete, naki natete gokorendera endagera. Yaya igoro gese inche ngoita narenge, lakini abanto babwatani abanto inche nang'ina moiseke, inche bweka narenge. Etaracha igoro aria omonto naro okwang'anyerete lakini naende agacha, abegete eyanga endabu. Gese oria ne oria nigo asirete epaara, oria inche na natete amang'ana aye epaara asirete nka nka nakamokwanera ake igo, inche ee igo, tiramotebi. Kwang'anyete monto etaracha igoro aria. Yaya inche. Antivirus. Yaya. Natebete lakini ng'a tingokomanya, tingokomanya ase eng'encho naro naroche it's your nature. Nakiri it's your nature lakini takonya kong'akera esabu buna otete koonia omwana Lakini igo otete kongambera mpaka ase ngotara. Hapana tari mpaka ase ogotara. Ngotu nonya ngosareria orirete gaki igoro imagine twabegetwe ebarasa, ebarasa inche ngotebia, ng'ai kwarenge otachete ebarasa gose etarasa kwarenge kokanyerera gose kani. Yaya inche namokanyererete amboreti naki, enchera eye nagenda nkamokani inche natete naende nkarora atete kong'ancha nkamokani. Inche bono omanyete natoreka titaeti mang'ana amange, tiga manye na efamiri yane na abana bane inche. Ngwatoreka? Eh. Igo mbuya, renda renda abana, baragerie. Yaya gese bono naye bono gwateba eywo kia round eye oche orete chibesa. Eywo ne ningocha koegwa merry go round lakini bono iga merry go round gaki erare mono. Nagotebirie tiga abana bande bono onye totaeti kotoni Tiga mwana. baende seino, ase eng'encho seino ah, Tiga tiga anda koba omwana ande seino gari arabe baraberere oo. Seito Binto ntonyare mbiya. abana baria nabarabogete iga otete mama ache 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 kong'oyia otete nyo otete bachake bachake kondama. Omanyete bagocha gocha bare na engoko, gocha bare na ritoke, gocha bare chibese. Tiga baende seino ase eng'encho seino morabogete egento nkei mobwate eh, tiga baende seino iga nabo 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 bakomatch neko ne environment tari seito. Naende abana abwo mbarengereri mbare bana omanyete inche. Mbare bao naki? Naki naki ogontebia iga? Naki ngogotebia tiga baende seino babere oo. Inche omanyete ndengeri buya abana abwo mbakoba bane. Antivirus, nki omineti? Nki otete komini? Nki otete komini? Eh? Abana abwo mbakoba bane. Mbakoba bao? Mbakoba bao? Omwana buna ontomire nabo oyone. Antivirus, abana ng'ai bakorwa? Bono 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 iga, otamire na esuguri bono intakarose noro rikairo, teiyo ase akare koria amagoko. Gose nabakobwekaine? Tata buna nabarenge bo. Kei. Tonda amabucha beka. Tata riria nakora amo mwanchi. Tiga tokwane ekeene. Gegokoroma aye nabo okogireka gotagete. Ochiri! Ke. Ntomini! Chakende kondama oboriri iga. Eh? Obogima bwankong'eire. Inki bono naki orakore? Esolution nere riko ekero bwakong'eire. Esolution nere rikero bwagokong'eire. Okay. Obwenerete goaka esabu, inki ndakore bono iga, nyore ebesa. Inki ndakore bono iga, nyore nyore kende, nonye endagera. Akondigia takondigia igo takonyinyerera kwanza. Tondama omanyete. Torochi buna onyierete obosie aye. Okonyinyera kwabe esura embe, okay. Neba nimbwate chisida antivirus, noroche buna ngocha naisire na eyakana etorochi naraba. Onchiria, rebango. Mbuya. Nkai nkai otomini are. Ntominie namotiga ase tware gochia. Aye obutari ebinto biare bande mochie gosaria. Omwa nkai otomini ande aye. Gesare, naki bono gwaturia iga gaki nkware korigia nonya na agasosa iga obeke kabere toberi notanacha. Ntagete konywa nonya na omosori oria bwe risosa sana. Onywe omosori bwe risosa? Eeh, kware kwabwata bwata iga, Ase orosa oburukanie. kwane iga kwanyure erongori. Ah, tari amang'ana ya erongori tata gaki totakeire, omonto omanyete ko- ko- komenya ebinto ebi bi natural, ngokonya bire sana. Kwabwa obwa Nkwaragerete botuko, okaria amanyabwari a breakfast, naende kwabokire amanyabwari na erongori, naende nchiraba nonya saa tano. Inki? Bono chinsa chiria chikondi gokosangia omonto obwate appetite, appetite gete, bono buna bakanyigwete omotere, obwate ne risosa, oburukani, style gete, omosori oria omokong'u obe. Aa, risosa nkoande, ndire mogondo nkoande nari tokoria lunch. Inchuo okore bono iga, inchuo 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 twende nkobwate siaya. Yaya, sai mo mo mapema mono Steve, eish, soro ogochaka gontebia ng'a ng'ae risosa. Ati? Sai mapema mono. Aye omanyete ndagera obobe mwasometi buna abasongo. Yeah. Tari lasima oganye lunch gose chinsaki. Osoro, mboni iga kwarire atakora aria nonya ninde nonya ninde etakobwate. Bono ki ntagete koragera gaki. O- appetite kero oo, rituko ndiyo ogosangi nainche tinyaigwete na riga rigia ebinto. Omanyete ase nare tokogenda egesangio, ntagete ng'aki, ntagete ng'ende nainche mbwate nari ngwa ngokora egasi buya. Tokogenda egesangio, bono tindi koirana lunch. Rero. Tingocha koichacha lunch eye. Yaya, rero ase taiyo okoenda osoro, ase taiyo ogochia. Ase taiyo ngochia ng'aki twabangete. Aa, ase taiyo Egesangi ogochia. kebangire aye, korwa buna ngogotebirie rigia nonya na amatoke bono oberi, ande amanyamasabo. Nkoberinde lakini goika torakore egasi rero, tomanye kori nonya lunch. Na egasi ngochia gaki. Yaya osoro. Ah. Kera rituko Gesa- omanyete nko yaya osoro gesangi egesangi rero tori koenda naende yarikire ng'a ndero mokoenda. Ntwatebaneti, Rero ntorikeire. Jumaine, Gose Jumaine Jumatano tokogenda. mware koenda yaya Jumatano. Aya, amang'ana- Jumatano botambe amang'ana Oh, aye ninyamaete. mbuya ore ndiri bachete Eh, bagachenchi gocha Jumaine. yaya. Torochiri naratigete kogenda egesangio bagachenchia amatuko gocha Jumaine. Tokore ki? Okore iga. Karaigu, toro- tokore iga risosa by the way ching'eni ng'aete nerio otararang'a inche Ah, ya. nyomba. Eh, Inche- yaya, inche- mm. Intwe gaki okore igo ng'ende egesangio ng'e bono tori gotaka nainche nkogenda iga rinde Enyang'a na- enyang'au kwamerete osoro, ng'aki otagete konya koragera iga? Omoyo oko ore ogwatiga aye, nabo orasange nkoragera iga naende nkore Eye egasi teri amo amo kawaida. iga aria ngwaka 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 chintinde baka abanto Yeah, ah, bakumia. ah, ah. Naende Eye nebi- teri kawaida. Eye teri ka- tokore iga bono. Ndagera ki eria eraigwe ango bono? Eng'ombe eyanyegereti momega. Ntaete twende torosie obweri nonya one hour yoka iga, ng'irane, Ah. nkoreta igo tobaeti chinko mbwango Aya, riko. aya, gesare aya, bono aye gontantania ore. Rigia aye kende iga ndari, ng'ende. Aa twende torakore egasi osoro. Ngochaka ore- Karatigana igoro y'endagera rero ninki gekare Bono gokori? ngosae Ninki gochi- gegokori? Aye nabo ngogo explain erio understand tiga ng'ende ng'e- nkore egasi y'abanto baria batari ko understand Ah, ah. tanyare go explain. Mm-mm. Ngochaka bare go Ora iga bang- bako bagokorora rigia bataiyo aye okoigwete bobe bono. nyigwete bobe ntaigweti buya, ntaigweti bobe. Ah, osoro rero tori korwa. Ai. Ah. Yaani rituko ndiri inche ngoikaransa naye iga rituko rigima Tiga bono aye toraseka kana naye. korora maega Yaya, tiga mm-mm. ng'ebere ri- risosi eri inche bweka. Yaya risosa ngoiyeka ande togende aye gochia magega. Gesare. Ah, osoro twa rituko ndiaetete mbere inche naye isiko iga iga. Bono ntori kobera naye ngai ngocha narache. Yaya nkwanya kobera iga iga nainche rituko rigima. Manya egento otamanyeti, Togende gochia. rituko eri neria muhimu bobe pi. Eria Eka- muhimu gochia ekebago. Eh, gose Rero ekebago. ninki ng'aki bono okogete iga osoro. Haya, tari ng'a nokogoka. Okogokera ekebago omanyete konya Moto- okwemurungania ekero okoenda ekebago. Tomanyeti ekero omonto bono gwatakire ng'a getiga nkore egasi eye na omoyo oyomo, ng'orokia Yeah, baria bande ng'a tari ngocha yeah. nang'usa maega. Toende aye maega aria. Gesare onye ng'aki bono Toende ah, ndagotebia osoro igwe. togende aye yaya. Naki nkogotebia mpaka Toende bono gokwana orarora understand. buna obogeni boria bogwete alafu omanye Naborora, gontebia. Ah, naborora. toragende aye. Ah, Keita. understand gaki bono. Bono omonto gaki ga Ah, toende omanyete aye. ninki? Nomanyete nonya Nyasaye. Ah. Tiga ndagotebie, nonya Tora- Nyasaye akogoka ekero omonto bwa enyomba buna inche, ogokorerwa na mokago, yaani okoroserigwa endagera. Bono aye Eh, torikogokera bono. bakangoroseri inchuo toragenda, ontebie naki tokobobeka alafu ontebie emete nere enga togo Sawa, naroche ase aywo, bono tore tobeke emete ebigito six, ngotirande nabirobio korwa maate, inchuo bono tobere ritoke Yaya risosa. twende totune aye aye. Ah. Twende tonyetune aye. Genda osuke eng'ombe bono tesari iga abwo mono, inche tiga ndosiri kwenda ere, amabere naro. Gose ororane ching'eni tindaangi gegokoria. Nkwantebia gaki nochire nyomba aye, Yaya. oimanyete obochacha bwabo, tiga Ah, aye osoro tiga amang'ana obwate ki tata. Togende gochia moino iga buna nagotebia. Bono gaki, okay tiga ononywe amabere togende. Mm. Koragera okwo nokwa igoro, amanyabwari kwansa nonye nigo kwarire igo, Kora kware ng'aki? korwa nonye amatuko Kora ane ng'aki? korwa naende chibesa ntobwati. Ah, ya bono omanya, endagera koicha omonto ore buya, afya nere egento kia mumu endagera kere Twende ororo. bono, ngotebie egento By the way, naye ngokonya, tiga ngotebie Twende buna ekende. nkoroki gochia moino, Naye twende bono ngokonya, nkonye korwa naye soa nkoroseria nesike erieta ase bw'erigari, ah, abande. osoro twende gochia. Naye nkoenda ndoserie erieta ase abanto bande ng'aki omosacha oyo nere ngokorane. Tiga ng'use amabere bono Yaya, togende. twende gochia are. Aya, nyang'use bono oche twende gose narobi. Omanyete? Kora bwango. Inche naone kobeka risosa. Aya, kora bwango aye. Ah. Naki rero oso naki are iga? Osoro. Gaki bono omwana ataiyo abake ekerandi okobisa. Ee igo. Nabo natakorigia igo ogori twende bono. Inche otige egosori. Twende ndako. Omanyete ekero ngoko nana gogotebia igo, nana gogotebia igo. Omanyete naye inki bono aye ogecheire iga, rituko rigiya ritakere. Inche tindagechigwa naye Sawa. omanyete ogonsia omonto Sawa. twende bono. Aye bono ase eng'encho ye nanyorire ng'a to tomanyeti ng'a mbuya kweroseria erieta ase abanyakenyoro ng'a barore nainche nkokora nde egasi nabarabwo egesangi. Egesangi negento kia muhimu sana ebiombe. Egesangi Nonya nochende otakeire mambia. oche ase ebiombe bia abasubati. Twende. Yang'ende bono chibate inche, nkore bwango na barabwo ntinde. Nabo nkoba nkorema buna ndanyare bono. Osoro naki ogasete gosoka iga rero nki kegenderete? Toigweti, yaani gese nkoera ase Nki bosa. kegenderete osoro? Egesangi. Mpaka ririmete rituko ri'egesangi ogontebia ng'a otagete koenda? Eh? Bono- Osoro nki okobera omokora iga? Egesangi ogiachencheti rituko. Inki nki okobera iga Gocha rero? Jumanne, Ntebi Jumatano. nki kegenderete ng'ere esere ngong'u. Nki kegenderete? Egento kegenderete neke, bagopopu bagosuti kera omonto bagacha bagateba ng'aki, rituko ri'egesangi riarure. Tori koenda rero bono. Yaani ng'ende ntige kogenda, ntige kogenda nchi nche Ase batebie taiyo okoenda osoro. bono nchi kobatebia ng'a mokane onkani ting'enda. Tari ng'a mokagokania osoro, rero eng'encho okare komina, ebinto mbire bigenderete by the way. Ebinto mbire bigenderete ee bono, egasi Inki nere ote- ekere gokorwa maate iga abwo. Twende bono naye egasi eyio. Togende naye egasi ase abasacha bakorema. Togende aye egasi inche nchire Genda twende uko, naye. genda orore maega iga abwo nori beka ekenago omongo oyio onyotiche. Naye ngokonya iga, onyore erieta rigiya ekenyoro, Nabo naende bo rero naboka nakumia naki ng'oboete iga, naki enkoro ekonya kong'ita iga. Gaki. Kumbe osoro yaya, osoro aye buna ngotebia iga narorire na obosari Aye bono ogochia. otagete kong'onchokani, Aye na obosari otagete ogochia, kwancha mm. Obosari ki? Aye na obosari ogochia osoro. Hakuna, ondi Nonya nendagera. enkoro yane, buna iga nonya nonya enkoro buna ekong'aka. Koro teri Osoro aye na obosari koro okogenda. teri gogoaka Aye na gochaka obosari kong'aina. okogenda. Kora iga, aye inche tintageti ondugane enkoro embe, naende omonto ekero ogochia gokora egasi buna eyio otakeri kwarema, naye ngochia Ase ayio gokonya in okogenda fact. osoro. Nondi nendagera, nombwaterera iga onye Nyasae otebire otebire. Ase taiyo Naende, nong'umerera iga pa, totenene mpaka tokire. Naye totenene Na- iga iga mpaka boire ase taiyo okwenda. Okagete ng'a na- lasima osesenie ase ngochia korema. Ase taiyo okwenda osoroke. Nkogotebia inde egento ekemo, Mm-mm. nkogotebia inde egento ekemo naende Yaya. onyigwe buya sana, nonyigwe buya sana, nindie emesi, onye Nyasae ore gosesenia chintetere echi chigochi gosimekwa omogondo oyo nkorema, nabo agosesenia naende naye ngokora. Osoro! Mpaka nkobwate korwa mega amanye ase okogenda. Bono inche togotumia chibesa chiane aye totumie obwanchani bwao. Tari bora Eeh, ng'ai sana menta eyende sana chiabeire ikomi. Chiabeire ikomi. Eh. Kemunto. Eh, ntwanchaine. Ntwanchaine omanyete naende Eh. naende Nyasaye nabo amanyete ng'aki omoerio oye. Ntwanchaine. Intwe ngocha gokorera Ngocha tore ko- kwa ko- baba. intwe na Adamu na Hawa. Adamu na Hawa Eh. boronge. Ase gosiaro nintwe na Adamu na Intwe na Hawa. Adamu na Hawa. Kabisa. Eh. Bono kebunto, egento kere naende ntagete ngotebi. Mm, kere kieke. Emechando nere mbwate ekenyoro eke naende ntagete naye ngotebi, ase enkoro yago nayo nimanyete nobwate oboweso onkonye, na inche tinsekererwa. Ekiagera kore gese nyuma gese are nasekereirwe bobe sana mpaka ebimoisia ebike mpaka ebimwana ebike, mpaka ndire ororo omonto naro oria nagotebeti okorokwa okio ndare gontebia ng'a ne chisokoro chiane chindarerete bobe. Oyio ning'o ong'ende mwoke bobe sana, nki agokoramera? Eh, bobe sana onye ndiri kwansa are moyo kanga nere nagotoma omoite. Aye aremete igoni. Eh, nere nabo abwate Pole mosoni. asare, pole asare. Bono, Inki mwatatorangerete totore nonya na ekitebe? aha abang'ito abang'iti achiete ere achiete Tanzania agakwerwa agatindekwa. Eh, achiete naende Igo korigia oyio na amang'ana. omonto omobe, omanyete omonto okoenda o- a- ang'ao ochia gokwera ororo, tari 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 kwende monto tari omuya. eh omonto omuya ogokwera seino. Bono. Anyway, ntwarenge aye. Bono naro amaramero mpaka ebimwana mbire maa biagocha biria bionsi bakonya kondaba ng'a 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 ritebe, ritebe omwana omonto ntari konyora omwana, ase eng'encho ya gesare. Bono gaki ase ogwancha kwao ntagete o understand ase omoyo ogo ime kemonto, yaani ase obwanchani bwaito bwonsi. Yaya, inche ngocha gingocha iga abwo ngokonyora aba, intwe naende omanyete ororeri rwaito nobo chisare. Aya. Aye intwe noreri chisare nonya ninche, natigareti ase nini iga, mbe esare, buna bono naigete gosoka omonene ango twabaganete iga, tobe half half, buna naigete koba omonene. Tari omonyagitari atebete, Ango ore buna na esare. eyo yangoncha nesare buna tunasogete omonene, nasogete ne chikiro chinyinge. Omanyete natogete ne chikiro seven. Ah! Aki. Seven buna Seven emori. ngotaina abana babere. Inabe ng'a nemori. Eh, bono ngotosogete 3.5 3.5 tobe babere bono ekabe part Ah, ba wow. lakini intwe ne chisare yaani Igo inchango omoika nesare omoika bwe chisare noro Eh, intwe seito ne chisare babere babere bakoiborwa. Gaki omocheni kemonto iga ng'a Nonya ya kemuma ominto ngoteba baiboretwe chisare oyomo agakwera nyagitari. Riria mama Ah. akomoiboria eh. Pore. Eh. Igo mosubati omino naro okwete nyagitari? Eh, ngochi barenge chisare intwe baito baito nonya mama Yaya mama tari sare, ekaseni ya mama nere ere esare. Kemunto omochani iga etoke ng'a kwanyorire chisare kemunto. Mm. Timanyeti gose ndairuruke gochia igoro, timanyeti gose naki ndakore. Inche nimbwate ororeri rwa esare inche ngoti tiga toranyuomana, twebange omotienyi oyomo emetienyi ebere iga, Aya. i- i- bono mbwa nkore kwenda. Ngotebi, omochando one nomonene naende ore serious. Omanyete bono omochando onde oro nori ng'a omochani oche, obe buna gesare. Naende bo amang'ana aya Ah, igoro rende. yauwe pepo mbaya shindwe Mm, katika po, jina la po, Yesu po. kwenda pepo mbaya Po. tu Mm. tu tu tu, tu. Eye nainche nakanje. pepo mbaya shindwe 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 sana. shetani naondoa Naende bono na kanyaga gotaka amang'ana aya naende taba igo orasangi ne eme eme ebinto buna ebio, taba igo, inche nkogosaba iga, oigwe ase enkoro yago ime, intwe torarora buna togokora iga, buna tokona kobanga amang'ana ya okoa koagacha, omanyete togocha komenya gesieri igoro, aria gose omenye mo. Nagotebia edora nero, edora Eeh, nero nkoreta bono ndaye tokona to. kobanga amang'ana aywo iga, tobangeranie amang'ana ya omwana, neba toracha, to- torabanga iga, to- tokore buna riria twagakorire, onyore koa. Inki ekio ogotema gontebia? Yaani toraumerana torore to- to- tokore Osoro tindakorora buya, tindakorora manya buya nkokobori- osoro tari buya otete gokora. Manya omonto ngokobori egento kere rahisi bobe. Ah, osoro tindakorora buya tokari nkoro yane tokari kogwancha round eye. Bono kemonto. Amanyinga anangire amang'ana aya ogontebia. Manyinga ago Ah, osoro yaya takong'anga mbogo aya. kemonto, manyinga ago takong'anga, bono riorio, bono neritang'ani rirabe gose intwe twachagete inche nare ngomotang'ani. Inyore omwana ntaranyuomwa alafu ogontiga rende. Tari onyore omwana otaranyuomwa, buna tokona koagacha enyomba, osange inche na twakorire iga, kwabwatire totebe nende, tari ng'ochi konyorera omwana ase inwe. Aya, tiga tokore naki riria nache noche riria nachakire iga, ewiki entang'ani bono nkore kwenda. Abwo bono Inche abwo mbwangonde, tori kong'ira tori mbwangonde. kong'ira buya kemonto. Mbwangonde. Tori kong'ira buya naende tintageti gopatisha aro tiga tiga ngotebie ekeene. Inche Tintageti na inche gopatisha. mang'ana aya bono, ase yaikeire orio, torachi totige. Kemonto omanyete egento ngokobua nekere rahisi naende kere buya pi. Naende ondigererie buya buya buya, nintocharetie inchareti inche naye twensi. Bono toko bono ninki rigori ki toganyete enyomba nonye ebe buya ase torarare. Ntokorigia ase iga torakora buna riria twagakorire bono iga twebeire abanto abanene. Enkoro yane terancha mang'ana aya. Kemonto rokora iga. Enkoro yane terancha mang'ana Ere aya. enkoro eyio ne emeika omong'ao Inche ogokwana. noe mbaba buna nkini na mama mbankanie amang'ana ya okonyora omwana otara Inche otaranyora. bono nainche tindi gogotebia onyore omwana otaranye otaranyuomwa. Inche buna tokona konyuomwa omanyete nabo orasange tokonyuomwa na tokonyuomwa na one week gochia ekero enyomba yakamokire ekero Ngote yaomire. eyio eyio ne na nero nkoenderwa Bono, rituko amo rito. togende tora torarora buna togokora. Ah, osoro inche tokari kongokia inki lakini gegokori. Bono gaki inche inche ndagotegerera chisida chiao inche chi nachia gokwana echiane kwaigwa bobe. Ah, inche osoro otari buya ogokora. Bono gose nkwerese. Otete kongemba, otete Tindi gokogembwa. kongemba ontige, otete Iga, kongemba rora ontige iga, chitaya rora iga, chiogete. rora iga. Otete Ah, ah, ah. gonsekereria ekenyoro, nomanyete buna bochaberi baransekerere. Eri ne eri ninche nabeire nakorire. Nomanyete abaiseke mbarenge bakanyererete edownfall yane ekenyoro eke. Tegocha. Ah, Inche ninche osoro yaani inche aye ninche bono ote- epira yabo. Yaya, otete kogera nsekererwe bobe sana. Notararigereria amang'ana aya. Nomanyete abanto mbarenge nasekereire ase engencho y'okonyora chinda bare sobo, na inche mbe evictim, yaya. Inche? Yaya Eyaito? osoro aye otete kombeka evictim, ote gonkora esingle mother aye Hapana, nakororire, no. yaya. Aye igo ngotebia bono, Yaya. tiga bono nkoe plan. Inche aro ningwanchete pi kende gionsi nabo ngokora gotatiga ekio. Tiga nkoe plan. Nabo ngokora ekende gionsi Tiga lakini nkoe ekio plan. yaya. Tiga nkoe plan, omanyete na erio otari kobwata eplan yane buya. Roche riria ndatarachi koroka nonye na ewiki iga tokogenda to test. Ogosangia enyomba yaisire koba, osange twabereranirie husband wife. Okare kong'aina sana. Kemonto gose neng'o. Okare kong'aina sana. Bono Igo bono tiga ndabori riswali rende ntarabori. Igo ogotete gontebi, ntabeti morito tori konyuoma. Tari igomineti, rika togochi koganya ase eng'encho eye ne emergency. Eh eh, totebe bono yabeire for example. Ng'a otabeti morito to- Motienyi oyio tari oro Yeso ambangerete koba morito, ombe timba morito igo tokonyuoma. Tokumia nabo okoba. Aa, totebe Nyasaye inche ambangerete omwana one omotang'ani, enda omanyete Nyasaye nkobangera are kera omonto. Nyasaye nakobangerete naki, 2010 nario okonyora omwana ogo omomura, 2014 nabo okonyora omwana ogo omoiseke, 2018 nario okonyora chisare. Eraba rende tari mwaka oyo Yeso ambangerete na omwaka onde, igo tokonyuoma mpaka omwaka onde oike. Ogosoma Nonya ebuku. Gesare okonyora Yeso nete natarareng'ana ne chingaki chiaye. Oranyore Gesare, Nyasae amobangerete emiaka ebere korwa bono, Gose intwe gose nabanto emiaka twanchaine. etano, gose emiaka ikomi. Eraba rende nainche ni Nyasae nambangerete gose nomwaka ogocha, igo tokonyuoma. Gose intwe nabanto twanchaine. Aa, korang erichibu ndire ntagete iga abwo, tokonyuoma. Nabo ngokonyuoma. Eh, igo bono eraba bono tinamonto nabo okonyuoma because Eh, estori estori nabo okare okonyuoma. gokwana ekororokana egeti pasi kiane Lakini gocha rirorio- mwago noborito. Nari Nabo ngo- buna nagopimire egeti pasi kiane noborito. Tari ng'a toti okay totige bono kong'ainana, totige bono kong'ainana pi, totabanie ekeene. Buna ande iga, nyuoma omokungu onde otari kobiara, okwo tari ogosekereria otari tari ogwesekereria inche omonyene. Gwachakire go- kondama tiga ng'ende. Ah, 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 Suka ah. ng'ende aye. Eriswali, Ah, ah, gwachakire eri neriswali kondama bono, tiga totebe ng'ende. ng'a naende kesa. Ah, ah, tiga ng'ende. Suka Ah, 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 ah. tene tiga ng'ende aye kibiana bono nkorigia Ah, ah. oyo okonyuoma tiga ng'ende. Tiga ngotebi Namuire bono gotiga obwanchani obo. Tindi gokora naende bwanchani obo. Bwanchani obo natigire. Eng'ina, intwe nabo togokora, intwe naende twatiganete emechie ebere naende tokairana, ntwase taiyo togotiganera. Bono egento kere ororo inche nabwate eplan ere iga, riria oborito botararorokana, ogosangia enyomba nero yakamokire, tosoe ime, torende oborito bwaito na omwana oito buna agochi gocha. Eraba Naende, rende tindaba morito. Nomaete buna riria kwateng'a ebuku ngosoma ore ng'a Nyasaye ng'a nabangerete kera omonto chingaki chiaye, Nyasaye naende ngoteba are ase ebuku ende ng'aki, Egento baria babere banchaine bachire amo babwatanire, agogianchera, igoro kegwancherwa. Bono intwe toigwanane iga, otige kosumbua toigwanane iga, tosoke gochia aria iga torore ng'a to torore naki togokora. Buna togendererete goshughulikera enyomba, omwana buna koeyana are ime aa, naende buna akoeyana, buna oto yaani oike iga aria na komake proud rioka, igo rioka, aya nchera naye bono Yaani ning'anche aro nshingo upande. Tari shingo Ning'anche upande. aro nshingo upande. Kara karanche aye Chare shingo ebigoti upande. biane ebire ensemo gingwancha, mbikoba aro motwe. Tari bobe, karanche aye nonye shingo upande, alafu ritokonya kwanera gochia motwe ekero kwarorire maana yaye nabo ogwancha fully. Ase eng'encho, Ah, omoerio tindochi go- one tine- tindochi gochia ninche nsuke bigoti korwa nsemo ake. Tiga aya amang'ana ya ebigoti, naende ebisongo ebi na ebiswahili bakogamba bino bigotantania bosa, naende ancha kwegenete korwa enkoro yao inche tata nintagete gaki omwana, ntagete omwana bwa obwanchani bwaito, ritunda ria obwanchani bwaito sindio? Alafu, korwa bono tocha omonto tiga agochaka kogechiwa nimanyete nonya naye notagete tore na akabwana, otagete onyore omo otagete onyore omwana okobweka ime, bono omwana okobwekire gaki na egento oratake toganyerere ng'aki. Enchara nintete okamwana iga, aka akanoruga, akanoruga, kabwate chi chimbata chisugunaine iga, alafu akabariri burure, alafu Agapapira. yesanche bono gatware enyenye, neba timbwati nyenye lakini gatware akanyenye iga, hee. Akamoiseke gose akabura? Akamoiseke, Akamoiseke naki kambwekaine, tochakera? akamoiseke kambwekaine, gose nabo Nyasaye aranche nyore chisare, akamoiseke na akamura, Wa Nyasaye, baba akamoiseke yetu. na akamura iga, Aka- Asante akamoiseke Yesu. kambwekane, akamura Eh, gakobwekane. bana, ntachikia five five kwanza. Ikomi. Ninyorete ngaki eria yaani yaani kwa nare gochora abuya ebibuyu alafu nagoteba Ninyorete ninyorete gaki mwarenge abataka. tiga bono. Mwarenge abataka Nyasaye sana. Nyasaye namanyete. Sure. Ake lakini amatera ake ntwaranchane tokarigane Egento alafu kwange chitiri kwando getomorogo. Nonyorete momura omino poyo okondo komorogo. Boy oria nere achete agatanta nigo okorora ng'a nere estyle Ngai yare akare. oria nache are omasamba bono nigo Oh. obeire okana omokalenjin Tiga gosura. Anga Anga gosira. nomomwamu orenge. Eh, anga anga omonyamato bono oria a- ani Inche eki ngosaba, ororeri orwago rwa poyo omino kobe omwamu. Ndobwati bwana bane. Ndobwati bwana bane. Nkogotebia inde esiri boy tari otata Tiga gokwana, tiga Naigwa koba. naroche amatari akorete iga buna aye egesusu, Eh, nkamanya oyo tari Oseino. Achete na mama bono tokumi. Bono inki? Tingokoba, ntokobanga tore Nki eki? Chaka korosia omwana oito. Bakong'ebereri, bakong'ebereri, nanyorete, bakongorera ritoke, ebitenga birenga? Birenga tu. Plus one, plus one. Omente ekemo bibe five. Nkonete rori? Lazima. Nkonete rori? Lazima. Amatagoro. ore. Amataururere. Andetere. Ande aye ekegusii gose aya eng'ombe. Okoburukania aye eng'ombe make igo, aye ekegusii make igo, na aye egesongo make igo. Aah bono iga tiga ngotebie egento togochi gokora, gokoakera aa nobwate esimi ngote na esimi yao? Eeh, mo oyonde tantomera korwa korwa ng'umbu. Obe. Nayantomera Kemuma bado. Eeh, kemuma ominto are buya gaki tiga ngokanie, nayantomera esimi. Sawa nainche tiga naende mwamochie mondusie eyane, mpike amatoke, nkwakere. Amatoke rende orete amange? Nkoreta nde amange. Arete amange. Naende eraundi eye ntori kogenda buna ebinto biria tware gokora twasukire ake, koira nde ase egetabu kiya, Araria torore buna togokora araria ebinto ebi. Ase agiya aye, Eh, ase naende agiya. ndorandetere amatoke. Sawa sawa. Monyaka, kwaba omwango ase ebinto Karangware. ebiya, kwaba omwango monyokorete abo, Sawa kwaba sawa. omwango. Sawa sawa. Tobwati kende tobwati masikani ase nyoko Kai. Aye. Ng'aki Munore iga. ndomochie. Eh? Munore iga. Eh, bono. Yani tubwati masikani. Onye kobwate shida Mpaka yende eroom ya genda tata nore. genda bori tato erumu ya tato mino osigari nerumu yane Mama kaite tacharara. Eh? Mama kaite tachabere. buna maomi nataiyo Iga iga mpaka minto nyomba yani nkonyo okonyo kurusa Tobwati kere gento. masikani? Okonyo kurusa. Tobwati masikani? Nkuni. Enyomba nakorata, iga ari mwane. Ngakorora. Iga mwane. Mwa tubwati seino. Tubwati seino. Kai. Konya kobwate shidende Yani bori tiga tato nkubo- mino tiga- iga iga mbone kai Kobori. Igo tintara Koriga mwane. abasacha isiko. Eh, Wachire tintara kubariki mwane. mpaka mpaka chinyomba Eh, chiabo. tintara mwane. Kai. Tubwate omokungu. Nabo na abana. yegere igo. Wachire kumuriki mpaka bwoye. Eh bono. Iga iga mbone. Masikani ari tobwati. Iga iga mbo. Ai nobwate. Ai nobwate. Anjango kwire ochoke. Iga mbone naye genda rikibwogo onyomu. Mama takara ngarure gaki obuchingo kare kontebi bono iga. Aiga tata iga ah nontasuka. Eh nontasuka. Onye kobwate shidende tabi tato mino. Munoro omoke. Mobori. Mekire ngobwate. Kai. Mekire ngobwate. Nimba omoke nindatwara emiaka iga niri gotwarwa abanto bakonyoma tata omino kandigirire tiga akarora ng'a nathaira kandetaga iga tombori kende Kai. Chasore gose gaki nkiuka ekiaroche naki ekigenda mobori Nkiuka mama tabwate. Kai. Nkiuka ukabwate. keri maumi nabwate nainche nakimbwate kai masikani Nje nakure. wenda origi bwogo onyomo ong'anga omorembe iga iga kai Ah. Igo bono iga iga kwa. aiga mbone kai ng'anga omorembe Haki ye. Haki yani Bono nyoko takwegereti bono nabeire maumi kwandoka mama Kora iga. kwegeri obo oechoke nari oranyora ase oranyomu noigwete kai Nimati tochiti na kende. Tubwati kende buna rege nimati tubwati kende. Soko gende. Asta yongochi. Soko gende. Asta yongochi. Kai, nako nako tebe nyoko bwata shida inde yonsi, onyoko bwata Ah, igori yete rinde, wakoromande. Nakoroma, nakoroma. Nako tebe ngokoromande. Asta yo bwata asta yongochi ngokoromande. No mete ngokoromande. No mete Ai gambuone. Kai. Sikabana. Kai, sikabana ko. Njama momino. Obona natonga masikani. No mwana mokore. Asta yongochi omwana No omake. mwana mokore. Omwana omake. Onyomire na tata omino, ngababa momino. Kai. Tokoba mama. Tokoba mama. Njema omino. Asi bono. Njema momino. Asta yongochi kai. Kugoitane. Utakire kogenda bwo. Rangi none biragita. Lakini asta yongochi. Binkure ko. Asta yongochi. Obe, obe. Asta yongochi. Kogo tigaro. What the kai. Asta yongochi kai. Sky, sky, sky baibori. Sky baibori. Imoke. Omete tinte tiko kumisa. Ya, ya, Tinte tiko kumisa. Tinte tiko kumisa kai. Asta yongochi. Naini. Kai. Sky baibori. Naini. Yani nikurona rego no yo moyo ndache. Ya, ya ng'aiswari. Masikani Obe namanya. mpaka. Inamanya yo ndo yo chiro kumorigi. Rora bono. Barenga more. Yani nakotabete ni namba 21. Barenga more. Kaicha. Ngancheire ndomochi. Wacha korigia. Omogambi nkorigi. Omoriga akorereki. Akorereki. Amang'ana narororo mbwa. Mang'ana ki, mang'ana ki. Kwana. Ya, ya, Oyu ntata ntebia. Oyu ntata ntebia mang'ana mang'ana kete tukukwana ne. Amang'ana y'oboremo. Ehe. Tigache tugambe nere ekina nkere tobwate kagari ache gonkonya. Agokonye naki? Kunyanchoka. Agokonye naki? Agokonye naki? Irango ng'ora Yaani baramoiseke, masikani mobwati. chokokine, Masikani mobwati. amang'ana yeso Moche mpaka motigere. bwoye gaiga Ai. moche. Igo oyo nyomenda oyo niwete ng'a nere okaete oyo onde tata omino oyo omogambi etaito deed naki ekio nabwatiri. Inche inche nyuomire. Yaani inche mang'ana ya omorimo gaiga, aro yaya. Kai. Inche omogambi andekete iga iga, agantebi nabeire omong'ina bwenka, menye iga iga amang'ana ayio mogontebi inche Omong'ina bwenka naki? Enyomba ene yago. Neyabo gaiga. Aiga bono Neyabo mbwone, gaiga. natabete iga iga mbwone. Nyomenda. Ah, iga iga mwane. Aye tekeri korigi bwogo, oru gaiga, oru Na- seito. naye ogwenerete origie bwogo baba. Ebwate buya origie bwogo nario oranyomu. Kai. Okay. Nki ekebe? Mbona Babori aba. Aba kwaterete mpaka nyomba gaiga tata. Nkago kanyiriri barora kwachire mpaka gaiga. Naende namaete ng'a Hey. nomenya gatari kong'a masikani. Mwana okira kiri. Kai. Kira kiri. Nki. Oyande omogambi. Nabo okondoka iga omwana mpaka nere akondoka ng'a nomwana No mwana ora mwana ndakire nguba. No mwana ora Nche mama omino. Ndakire ngubwate mama Matebi, matebi nche mama omwabo. Matebi. Naki nkomoroka mama. Gosi kamore. Gosi kamore. Gosi kamore. Gosi kamore. Kieke. Nanchire nakirire. Ase eng'encho nkwete amasikani omwana oyo igo. Abokore kona mang'ana mang kirango. Eh. Omogambi inche nkoro konyanchoka. Yes. Oyo bonsongo mate igari. Songo ning'o? Songo. Nsongo omwabo tata ominto. Ah. Bora sogo siri anko yao. Eh. Oire. Bono naigwete buna amang'ana are omogambi otamanyeti. Tata ominto kero asirete, agatiga oboremo bwaito. Anko yane okiondo akaonia obwaye misi, kero aonia misi agacha agacha kobera gwaito. Ata nere obeire nonya twakabeire nere inche na moiseke ominto okorokwa Sabina agacha akagenda amasomo. Oo naigwete ochete gose chi chanete ndege akagenda. Ee akanya na inche ngachi ngasoka, bono anko nere Bono amotagokira kiri motagosika. Mose motekere moruga. Tebiaske korwa bingi Kira agotara kiri. sori. Kira kiri. Tokoranterera. Kira kiri. Eh. Anko nere obeire ogotorenda rende iga, buna asirete. Okay. Bono onyuete buna etaito didi y'oboremo bwaito, omwana naro orochete agacha ng'a gose noyo oye orenge, agacha kare omonene iga. Okay. Bono naigwete ng'a naye areterete, rende nacha nche kogotebia oboremo. Bono bagoteba ng'a oboremo obwo nobwabo, lakini oboremo obwo nobwaito. Obwango iga aoneti misi akamanya gose agacha kobera gwaito ase eng'encho ntobwati momura. Bono naende agacha kobera minto, sababu nere ore gotorenderania. Igo oboremo nobwaino. Ee, Tari ango ango tari iga aonetie obwaye misi. Agacha agacha kobera minto bono torochi naende intwe tweka twarenge inche na Sabina, inde agacha goto gotorendesia. Ning'o bono obwate eteroti ning'o obwate amasakara aya? Amasakara noyo nyomenda. Lakini boremo nobwaino. Boremo nobwaito. Oo. Igo bono igo okocho kwang'aini. Yaya, inche iga aria minto, ng'aki ngokong'aina iga aria minto, onye kere mwabo, anga nere obwate etaito, kina naye tinkwara, anga nere obwate etaito didi. Omogambi egento ntotatwarete etaito deed, ntwachete tokagosana na anko yane kidogo. Atamete na obosie. Tiga naye aye namake. Ngachi nkagenda nkagenda Bwogo. ase nachiete. Omogambi Bono tokomotebia otagokira atige nkwane. kirango kirango mono ki ah, Bono rende anko torochi nere obwate enchera teri tware gotwara, anko torochi nere omonene, bono nere twaete. Nabo twamoete amasikani rende anko yaito nere obwate. Bono nagenda, eri buna nachete omoerio buna agochi gosirera, Noa barenge nomwana oyo, intwe titorochi ting'iyo noria onde tayakare amasomo, bono chiyekogera oyo atigeretwe Okay. ebinto. Eh, ase eng'encho Inche gosoka nonye narenge. nakeretwe eripoti nakeretwe esimi ngatebwa ng'a amang'ana ayio nachitaka bono oyo iga aegwe okoba ng'a nere bamenyete nango. Okay. Ayio naye aigure. Ase eng'encho y'amang'ana ayio, eh, omwana onde tosoe korwa iga ogende. Oragende. Asitayongochi, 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 Nanyairwe amagoko soka. asitayongochi, Omwana otagokira. asitayongochi, Kira bono. asitayongochi, Kenyora kai, kona ng'a tonsigeti. Tagokira. anatagosigeti, asitayongochi, Inchuko. watabete nkonde ndore, asitayongochi, Inguchu bono, inchu bono. onye kinkoruga iga, ngoteba nde egento keria. Kwana ge kwana. Ngoteba nde egento keria. Mukogende. Asitayongochi, kai. Nyomenda. Mono imoka, imoka orusa. Timbwati ase ngochi, ogateba nkonde, ngai bono ngochi. Inchu bono imoka, imoka Asitayo ngotebi. ngochi. Imoka bono ngotebi. Imoka, imoka ngotebi. Imoka. Eh, ano mono omuya. Eki nantebe egento kiogonchia omotwe. Eh, eh. Buna nagotebetie amang'ana nabo igo. Eh? Eh, lakini ase bono iga. Ase gochia. Mosari agende, enda pi, toirana gocha naende ng'a mama mama. Mama gento ki? Okay, kira. Toirana gocha. Ere iga. Aye omwana one aye obwate omonwa omonene. Ya ya, ndi tokone ha. Wese Tokoreta bakungu nyomba gaiga. Wese Mbaroke mama. Wese kurekera mama omino. Ha ha ya. Obwate oyo anakwera mpaka mama omino. Haya tata. Anyway, eh pora ase amang'ana akwara okororega iga. Eh omanyete mechi maburu nebirama biri bitubete aya amange buna ase ino gari atubire. Bono ase onye kwenda obisi, intwe kwenda gochia obisi iga tokwane amang'ana ase obisi. Namanya mpaka obisi moike. Obisi ero mpaka moike. Eh, naende omorete nyomba. Noigwete tata? Marogoba moreta moroke mama naende. Ase eng'encho eki, eye nere egasi okobaete omweshimiwa. Mm. Tori gochi nosoka. Hey baby. Ah, baby, ah, ah. Tiga. Aki ombebi karategerera. Yaya, tiga torante binki gwacha gokora. Yaani nonya maiga tarakori gaki. Yaya, tari igo. Torante binki gwacha gokora iga. Gaki naki ntare gocha, ntaki naki ntache korora omobebi one. Naki gakoreta iga igo town mpaka iga. Kei tata, nomaete ngai ndatare gokorigia ng'ani? Nogenda ng'umbunche ngocha amagoro ngocha rioka ngorigie. Erinde gwaikire oyo inche iga iga ntebi. Naki ombebi nachire gokoyia amang'ana anche etown ndoche, tingonyara kobera bweka, nachire gokoyia toragende iga. Inche tindi koirana aro. Tori koirana town? Tingweti koirana town. Inki ekebe? Tingweti kobera ororo iga iga mbuya ande. Bono gaki nomanyete buna inche nchandegete ekenyoro? Aa, karantebia nomanyete buna nchandegete Toranyora onde ang'e? okoreta nyomba. Ntwaigwananete ngoreta narenge onde Eh, gaki gose ebebi. ebisakani biria nkomunyekani nabirobio. Natigete korurire korurire nachagete gokani natigire. Aya, kwanza ngasi ki ogokora? Bono amatuko aya. Egasi bono gaki siku hizi omanyete omanyete amang'ana ya chigari buya buya igo. Chigari siku hizi ngochirabi ngokora ki chigari chire clean. Ntokwanete naye moiso onde nkagokania, nkagotebia otige amang'ana e car wash. Tari car wash, nintwe toko I mean Mogokora chigari ki? toko maintain chigari chiaba Komaintain chinsafi gari naki? chiaba chinsafi togochiroka car wash car wash Eyio ne eriko car sound wash, eyio ne car wash ombeo. car wash eriko sound bobe ah kwaribeka buna rire Ah. egasi yokorosia chigari chiaba chingiya Ai, Ndiye lakini amang'ana aya. lakini aye inche town tingigweti kobera Omobebi ororo. gaki nachakire Yaya. gochandeka siku hizi Chandeka aye. ku understand Gochandeka naki? Gaki rora chianga siku hizi ngobeka e-t-shirt narusia. Tomaeti gosibia tobwati magoko bono bono ochie gosibia chigari chianga chirochio ne chinchafu nyomba Omanyete egari togosibia tokobwekani chuma na na ebinto okonya kwarora iga ebiara. Kwarorire omanyete eyanga siku hizi ngobeka e-t-shirt narusia mambia ende naende na nang'usa eyende natiokereri gose ngotiokereri naende nabeka. Bono ogosibia kwabere egasi enkong'u. Aya. Lakini iga gwankonya rimo iga. Naki ombe tiga gokana gaki. Yaya inche Nomaete naye. tindochi gikoirana pi. Ndio. Nakwaro yani ting'igweti nde Abwo buya bono iga omaete iga. nogochi abwo Nde nogochi buya iga iga. kwangosera inche omonyene omaete. Yaya tata mbegete Ngongosera ore buya. bo ngongosera ore inche. Igo tata mbegete buya naye iga tindi konya gosumbuana na ebisagane Bono ng'a ng'ochire nyomba. tiga ndarakoborie riswali riria gose toramisi. Simu ki ogotumia kwanza? Konyora Esimi. ekinga esimu yao. Esimi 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 nero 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 Konyire kare. Tindaoni. Esimi konyire kare. Tindaoni ekero ase ebundi yagwete ase Aya. amache emekingo sibi chigari. Kogokora ki? Aya yagwete iga. Aya, aya. Asi. Tob- Yaani igo tobwati Tari ng'a timbwati, ti- okay, nimbwate na eria ere ase ebundi. eri kwang'akerete nero igoro nkayia. Eri. Eh. Eraini nasabete nkabeka ase esimi oria togokora komo, nomomaete gose Edwin oria togokora komo kagosa. Inche tiga ngotebie otarachinji Ah. tingonyara gocha. Ah, Tinkoirana nachenji yaya. nachenjire obobe Yaya gwachinji naki tobwati simi. Esimi na inche Esimi eria enene gaki aya. Ora tindakara teri nene moro teri nke korende egento omineti neke. Tonya kwebeka buna richara naye. Gaki tindi richara nachakire Aya. koba richara naende siku hizi. Gaki bibi naikire koba ase nabere richara. Gotete koba igo. Aya inche tindi richara. Tindakoroka richara nagotebi tonya kwebeka buna richara. Tofauti nero. Ne teiyo kwandamire bana. Nangotebia iga bibi tegerera egento ki egento kera egento rahisi egento ogokora togokora iga tegerera iga. Tokogenda etown. Achakire gokora egasi siku hizi egasi achakire gosoma. Egasi achakire Kagoshi gosoma. negasi gaki. Okay, tari kagoshi omanyete naye tori kobwatani binto. Oh, ntebire. Chigari chiaraba bosa igo Aya, toramanya naki. Kora iga, rigia egasi buna abasacha bande, egasi engiya iga. Baria togokora nabarabwo aria nabakungu. Gaki bibi naye gwategerera ebinto binde ng'ora ng'ora twakwana twakorana tiga koba omokong'u iga korwa onyore egasi siku hizi tori gotegerera. Omanyete? Ekenyoro naende gwachire kiamentire omo pole. Kiamentire ki? Ah, Pole. ah, kwana, Tari tari kwana tari okore, tari kwana kiamentire ki? Aye koigwa ebinto biago Kia- ebinto biretire Igo, tofauti. otaraika iga iga. Tindaika abwo tindaika abwo tindaika abwo. Tiga ndakobori nkwatore ekenyoro giaito, kwaratarire. Eh, naete iga buna nkonya gotara rende amakori aya namatambe korende natemire naikire aa. Naki Tata bagoteba, omino nigwete abanto nere b'ekenyoro naki omweshimiwa. bagokwana rende ase eng'encho gwachakire goteba ng'a ekenyoro ekenyoro, naki bagoteba? Mang'ana ki are ekenyoro Kere eke? kende okonkerwa ki tata omino nigwete nere omweshimiwa siku hizi. Eh. Chipara onye esitari nere eywo akorosia akong'oria eside eywo otige eyende. Nakobori igoro ya Pikipiki Moranche. akoroseria gose na egari. Nakobori igoro yane. Naki bagokwana? Ase eng'encho nobwate efununu nimaete. Tindaigu, morana abange ekenyoro eke bono tindamanya gose naye tari aa. Naki bako naki bagoteba? Tindaigu kende. Ningotebie ekero twachire etown bono karanchera na Town koika etown. nagotebia tindi koenda. Baby tegerera. Yaya ah. Omanyete yaani Toramisie ninyete yaye. omote okong'atia by the Sabuni way. omanyete nonye siku hizi konyora esabuni nyomba yabeire ekebarua. Gose ne egasi ore. Egasi nomanyete eri tari gasi. Nyora hamsini chiago, Eri tari genda ogore gasi. esabuni. Eri na attachment inde. Igo tori konyora kende. Aye na attachment. Nyirane gora Ba- Bakonya korora bosa igo naki ngokora Kinkore egasi. ng'iti togochi koragera, ng'iti togochi koria. Ekero kwarenge ngorara twarenge enchara. Takararire enchara ntori buya. Nkore egasi ndete naende nabo otagete. Omanyete nagotigete ndore gose noche ong'ainie. Aya, endagera, okay, ngwakaretire ngoritware, na inche nakaretire rimo igo rende. Riri riria okareta endagera ombe ogake. Ninginyorete ki ngonya koreta si not one, si tari rimo igo, natemire ase nkonyara. Baby naye gwategerera tiga toratige etopic eyio terangoki, inche etopic engogeti neri ng'a, ngoirana tore etown, eye nere Yaya. erangoki okang'irane ki ngogete. Yaya, tindi koirana town. Tegerera, tegerera omanyete. Tindi, tari rero nkoirana town aye, inche. Lakini ngoirana ore? Yaya, nimbwati mpango Baby oyio. nakomisiri naye gwategerera, igo toramisi Nimaete, baby. nimaete, lakini. Karatiga, karatiga. Tiga, yaya, tindi koirana, Eh, omanyete. torochi bono, ah, twachakire gochera inwe bono. Tokoirana igo, konya twa konya twairanire. Raini. Tiga, omanyete ombe, yaya karatiga, yaya by the end serious, tiga karatiga. Raki ore serious. Karatiga, karatiga. Tera, torochi bono ngoirana. Ombeo karatiga, yaya, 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 gose oria yaya, tintageti bono iga. Aye toramisi yaani buna twagachesire nyomba gaki enyomba eria buna yabeire. Aya, inche gose oria titaeti bono iga. Aye inche Omanyete? ninyegareti bono, ninkoganeti ka. Inche aye toraenda ka, toraenda nyomba totimoke nyomba nonye erenti bono igo omanye ng'a ngosinywa goika bwone natimoka Omanyete nyomba ombe nachandekire. Buna nakoreka ogosokoro egete amaate, nachaka gwatebia Smart naki. narenge? Pole, pole. Tokoratiga nkore. Nakire Nkorengeri ng'a ombe ochire bono onyore egasi. Ochire gontebia onyore egasi engiya erambeke nyomba na inche rende ndaigwe buya. Lakini kumina ebinto binde ogocha gontebia ng'a ng'irane town, ng'irane town okore ki? Tinyoreti Tindakori chibesa nkonyora. Lakini Nigo tirenge lakini omosara one. Nonya eye tinyoreti egasi yogokoirania etown. Pole, tari ekibiriti. Aya, nagotebia oratiga, yaya tikaratiga. Tata aracha gocha rende Naki eki ngokwanera ng'ora ng'ora tokore ebinto ebi bwango bwango omanyete naye okonya gokwana okonya korinda oria amang'ana nimanyete gwanchete kare neri otagete ng'a gokwana amang'ana aria otagete koigwa. Yaya. Nyakwane? Kwana. Tokorwa, egento torakore neki, togocha toende, toike etown, kabesa nkare bono naro ase basebirie engaki eye, inche nkoire out officially. Aya, aye. Out officially, out, tari inche bweka, tore iga. Tiga ngotebie tindi koirana town rero lakini chibesa nchiro nganyete tata ache, ndore gose nang'e, ndore gose inche rende chinche ng'irane town kimbwate kende ti- tinkonyara koirana igo gose Igo ogocha ng'aete. kore buya. Toche kobangera chibesa chiane ombeo. Chibesa chiane chirochio tonya kobangera. Nimbwate ebinto ngocha gokora. Echiao? Eh. Echi Tari ne chiaito? chiane, yaya echi ne chiane. Ekero tore omobere oyomo. Yaya, yaya echi ne chiane ombeo. Okay, kora iga aye bono. Chibogori ng'ora ng'ora, inchuo mpaka etown. Chigacha onde takora eni para. Chifomu chiatokire. Rende tata Mboro ki buna takonyora togotara? nakoigure tata tacha akonyore iga iga. Bono nagumera bono igo omanyete nabo okomokania. Ah. Aye kora iga. Rende lakini kinkonyora kagocha nkomotebia inde, Ah. gose nang'ike kende alafu ng'iche. Gaki tocha bosa. Nche bosa chibesa chiane nachio okonya kobangera town ebisagane biago. Ore gochia noikome omosacha omonene buna aye. Osoro lakini inki bono ogonkorera bobe iga? Inki monto omanyete naye naye totageti koira amang'ana Inki aya lakini boronge. ogonkorera bobe iga osoro? Nki nakogoseire ogonkorera? Nki okong'umesera enkoro bobe iga? Torangosera naende omanyete onye timanyeti gose gwachire ogachenchwa okaba omonto omong'ao pi. Bono siku hizi lazima to kera egento torwane ase esegi erwane tomanye koigwana gose kemanye gokoreka. Osoro lakini inki bono ogonkorera iga? Kemunto omanyete naye totageti gwancha gaki tokore amang'ana aya na omopango igo amang'ana ayio aere. Manya osoro okare kong'umesa enkoro sana. Ngokoumisa ase ki? Bono gaki gwachete ogachenchia kemunto Inche bono amang'ana maate aya. nchencheti naki nabeire Gose riria kwana. tware gokwana ebinto twaigwana kwanza kwarenge omwoba buya bono igo otagete korwana esegi Nonya kere bono etageka. nomwoba ande inche ne nobororo bokogera nachaka konya korwana inche tindi monto osegi ekeene. Tiga ko tiga rende amang'ana ya chisegi tata otagete korwana esegi kera egento tari lasima kera egento kerwanerwe kemanye koba. Tiga totebanie ekeene osoro. Ntebi. Inche are ekeene nachete nkanyuoma. Bono ekeene ngwachete okanyuoma? Nanyuometwe lakini inche arenge buna nokonyuoma. Omosacha oria omanyete anyuomete omoikuyu. Na mama omwabo tatete moikoyo oyio, bono akamoseria. Bono omosacha oyo akanyuoma, kumbe okonyuoma nosoto bosa ere aanchete omoikoyo oria, akamobwatia gochia Nairobi. Ah. Bono agantiga, nabo enga bono enanyuomeiri mama omwabo gose embere. Na nkwagachire nkwagachire omosacha oyio nagachire. Nonya gose anyuoma tairaneti nonya na erituko erimo, nonya na amatanga nkoba sobo tagachire. Yaani. Laki lakini gose nagoakanerete chiombe? Chiombe chiombe ee naakanete lakini ang'ete koboko ting'ireti.